Далан, тулаайах оҕо Ааспыт араллааннаах арахсыбыт сахтар адырҕаннаах аннараа арҕастарын алтан чуораан айахпынан айдаарбахтаан ааһыам дуу, былыргы былдьаһыктаах бытаммыт дьыллар быыппастар быдан мындааларын быыра дохсун тылынан быһыы хоһуйуом буолуо дуу, урукку охсуһуулаах уостубут хонуктар уораҕайдаах улаҕаларын уораан, дорҕоон уоспунан уустаан-ураннаан туойуом дуо, өрөөбүт уоһу өһүлэн көрүөххэ, хоммут уоһу хоҥнорон көрүөххэ. Тумулук Туманнаах түбэҕэ Аан ийэ дойду араҥаччыта буолбут аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күн адаарыйа тахсан кэлбитэ. Аан бастаан чурбуку төбөтүн уонна онно өҥөчөөх курдук хамсаабакка үҥүүтүгэр өйөнөн олорор тайах саҕынньахтаах хоһууну сырдаппыта. Бэрбээкэйигэр диэри охсуллар уһун саҕынньаҕын сөрөнө тардынан, өрүүлээх хара астаах сыгынньах төбөтүн көнөтүк туттан, кыараҕас сытыы харахтарынан хоһуун, кый ырааҕы одуулуура. Улукууга унаарыйа туймаарбыт айылҕа барахсан күн күлүмүрдэс күүһүттэн күүһүрэн, тырымнас тыыныттан тыыннанан улам уһуктан испитэ. Киҥкиниир киэҥ халлаан кэтит киэлитэ кэҥээбитэ, киэркэйбитэ, унаар-тунаар орто дойду уһуурга, тэнийэргэ дылы буолбута. Очуос таас хайа анныттан таба сулуктатыыныы араастаан эриллэн-буруллан ааһар Өксүөннээх Өлөөн өрүс өлгөм хаары өрүтэ күүрпүттүү билигин даҕаны үрүҥ туманынан үллүнэн сытара. Өрүс бу тоҕойо сайыҥҥы хаамал ардахтарга, күһүҥҥү иһиппэрэҥ кэмнэргэ куруутун халыҥ туманынан, куобах хуорҕанныы бүрүллэн турарын иһин Туманнаах түбэ диэн ааттаабыттара. Киэҥ, налыы сыһыылаах төгүрүк түбэни эргийэн турар үрдүк таас дьайыҥнар итии тыыннааҕы эрэйдиир иэдээннээх хотугу тымныы тыалартан хаххалыыллара, тыал түспэт сылаас уулаах чычаас, чуумпу дьара кытылга балык тахсара, көтөр-сүүрэр мустара. Ол да иһин буоллаҕа, икки атах манна эмиэ былыр-былыргыттан бэркэ хаараан, тохтоон ааһара сөбүлээн олохсуйара. Оо, баттаатар маталдьыйбат, үктээтэр өҕүллүбэт орто аан ийэ дойду бараххан, киэҥ-куоҥ кэтит дэлэй да буоллаҕыҥ эбээт, туманнаах түбэттэн хоту ирбэт чэҥ хаар сиксиктээх муус кудулу далайга диэри уйаара-кэйээрэ биллибэт, устата-туората кэмнэммэт улуу маҥан дуол нэлэһийэн сытара. Улуу маҥан дуол хайын күөх торҕону тэнитэ тарпыттыы чээл күөҕүнэн тэлгэнэрэ, күөх халлаан күндэлэс ньуурун тардан ылан күлүмүрдүү оонньуур үгүс күөллэригэр аата ахсаана биллибэт көтөр-сүүрэр мустара, кыһынын маҥан хаарынан сабыллан улуу маҥан дуол букатын иччитэхсийэрэ, кини кэтит, киэҥ иэнинэн арай силлиэ буурҕа улуйа уһуура уһаты-туора сүүрэрэ, онно улуу маҥан дуолга Өксүөннээх Өлөөн төрдүгэр маҥан таба түүтэ ахсааннаах майаат омуктар бааллара. Кинилэртэн арҕаа Анысханнаах Анаабыр өрүскэ Кыыдааннаах Кыатаа өрүскэ уонна Баай түбэҕэ ыт сүөһүлээх саамай дьурдах мандаадыр омуктар олороллоро. Туманнаах түбэттэн тус соҕуруу сайыҥҥы күн оройун сирэйдэнэн бардахха, бараммат-хороммот баай хара тыа киэҥ кэллээмэ эбэ хотуҥҥа диэри тэниччи тардыллан сытара. Онно хоролор, тоҥ биистэр, тигиилээх эрэйдээх дьирикинэй омуктар бааллара. Өксүөннээх Өлөөн уонна Киллээмэ эбэ хотун быыстар бастарынан арҕаа түстэххэ, аата-ахса биллибэт үгүс күөллээх, күөл сүүрүҥдэҕэ олохтоох таба көлөлөөх сиртэн сиргэ көһө сылдьар күндээгир, чаабыгыр, нуолдьаҕар, хампааҥҥыр диэн омуктарга тиийиэххэ сөбө. Илин бардахха, үөһээ халлаан, аллараа халлаан буолан соҕурууттан хоту устун долгуйа сытар сахалар улуу өрүстэригэр киирэллэрэ. Ону туораатахха, чачыгыр таас дьааҥыларга олохтоох үрүҥэй омуктар бааллара. Оттон улуу өрүһү өксөйдөххө, сир киэнэ сиэдэрэйигэр, дойду киэнэ туйгунугар Улуу Туймаадаҕа, киэҥ Эҥсиэлигэ, Эркээни эбэҕэ ууһаан-тэнийэн олорор саталлаах саха урааҥхайдарга тиийиллэрэ. Аллараа хоту түстэххэ муос хотуурдаах, муос сүгэлээх куодумалар, түннүгэ-үөлэһэ суох балаҕан дьиэлээх сартыаллар олороллоро. Туматтар бу дойдуга бэрт өрдөөҕүтэ олохсуйбуттара. Кинилэр манна олохтоох тигиилээх сирэйдээх дьирикинэй омуктары кыайбыттара, сирдэрин ылан сир, дьахталларын ылан ойох, табаларын ылан көлө гыммыттара. Туматтар былыргы төрүт уус үөскээбит-төрөөбүт түөлбэлэриттэн арахсыбыттара быданнаабыт быһыылааҕа. Кинилэртэн хайалара да кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын билбэтэ. Охсуһуулаах үйэ миҥэтин дьалхааннаах арҕаһыгар олордон, кинилэри ханна илдьэн иһэрин саныыр, өйдүүр да кыаҕа суох күннээҕи кыһалҕаҕа кыпчыйтаран күн-дьыл аастар ааһан иһэрэ. Кыайтаран-хотторон үүрүллүбүт дьирикинэй омуктар харбахта төрдүгэр хараҥа тэҥкэҕэ саспыттара, онно кинилэр ылы-чып ньим-бааччы олорбуттара. Ол оннугар туманнаах түбэ олохтоохторугар атын куттал суоһаабыта. Ол маҥан таба түүтэ ахсааннаах майаат омуктар этилэр. Майааттар бастаан Улуу Маҥан дуолунан арҕааттан саамай саамайдар диэкиттэн кэлэн Өксүөннээх Өлөөҥҥө тохтообуттара. Бу бэрт кылгас өйдөөх, бардам, дохсун майгылаах дьон буолан биэрбиттэрэ. Бүтүн аһыырдаах буоллахтарына сарсыҥҥыларыгар кыһамматтара, өйүүҥҥүлэрин өйдөөн да көрбөттөрө. Тайаҕы, табаны дуулалаан оҕунан бултаан бараабыттара, дойдуну сытыппыттара. Кыһынын тоҥуулаан ол дойду кэмчи маһын бараабыттара, хоргуйан өлүү суоһаабыта, ол иһин туматтар диэки соҕуруу сыҕарыйар санааламмыттара. Таба саҕынньахтаах хоһуун төрөөбүт-үөскээбит уйатыгар, туманнаах түбэтигэр туман быыһыттан уһуктаах төбөлөрө саҥа быган чочуруһан эрэр 30 холомо кини дьонугар туматтарга Чугаһынан туох да куттал суоһаабатын билэн, өрүс уҥуор ырыых-ыраах аччаан-кыччаан көстөр тииттэр төбөлөрүттэн өрө ойбут күн көхсүн сылытыыта сөрөнөн олорор саҕынньаҕын эҥэрин арыый ыһыктан, төбөтүн хоҥкутан, сыыйа нуктаан барбыта. Илиитигэр тутан олорор кылгас уктаах муос үҥүүтүн улам санньыттар санньытан испитэ. Таас чомчоҕой хоһуу Хоһуун көрөр хараҕа истэр кулгааҕа этэ. Маннык үрдүк таас очуостан туох барыта бэрт ыраахха диэри ытыска уурбуттуу ырылыччы көстөрө. Өстөөх ханаалаах хара саҥнаахтар хантан да кэлэр күннээх эбит буоллахтарына, кини маҥнай билэн дьонун сэрэтиэхтээҕэ. Күн лаппа уоттаныыта хоһуун тутан олорор үҥүүтүн тааска анньаат ходьох гынан уһуктан биэрбитэ. Онно-манна быраҕыллыбыт маҥан куобах тириитин быһытталаммыт туман былыттар быыстарынан өрүс үрүҥ көмүһү уулларан куппуттуу кылабачыйбыта, күп-күөх халлаан, чээл күөх от-мас, айгыр силик айылҕа эбэ хотун эҥил-эҥэлгэ өҥүн дьүһүнүнэн бэйэтигэр тыктаран ойуулуу, оһуордуу сыппыта. Эмискэ хоһуун үрэх оломун көрө түспүтэ. Ол онно ырыых, кимнээх эрэ олому туораан адаарыҥнаспыттара. Хоһуун хараҕын сотто-сотто чарапчыланан одуулаһа сатаабыта, ол эрээри тахсан эрэр күн уотун чаҕыла ууга түһэн мэһэйдээн кимин-тугун кини лаппа быһааран билбэтэҕэ. Кини көрдөҕүнэ бэрт үгүс муостаах кыыллар өрүһү туораан харбаан адаарыҥнаһарга дылы этилэр. Куйархааттар муостара адаарыҥнаһаллар ээ, быһыыта, диэн хоһуун саҥаллайбыта. Тордохторго киирэн биллэриэххэ дуу? Ол эрээри кыыл табалар кыараҕас өрүһү төһө өр гынан туоруохтарай, хаһан дьон муостуохтарыгар диэри күүтэн туруохтара суоҕа диэн кини ол санааттан аккаастаммыта. Куйархааттар адаарыҥнаспахтаан баран кини сэрэйбитин курдук, бэрт сотору таас күлүгэр киирэн мэлис гыммыттара. Кураанахсыйбыт үрэх төрдө күн уотуттан дьирибинии ыппыта. Хоһуун көхсүн күн уота угуттаан, этигэр-хааныгар итии нуһараҥ тарҕанан эмиэ утуктуох курдук буолбута. Суох кини утуктаабатаҕына сатанар. Хоһуун санаатын күүһүн түмүнэн хонос гына түспүтэ. Кини кэннин диэкинэн чурбукатыгар тахсан олордор эрэ наар утуктуур буолан хаалла. Бастаан утаа утуктаатаҕына тутан олорор үҥүүтүн тааска тирии сыһан уһуктар буолара, оттон билигин тирээн кэбиһэр, ол аата кыайтара утуктуур буолбут. Арааһа, кинини саас баттаан эрэр дуу, хайдах дуу. Оттон ити билигин чахчы куйархааттара куйархааттара билбэтэ дуо? Хараҕын уота эмиэ бэлиэр мөлтөөбүтэ буолуо дуу? Тоҕо киирэн дьонугар тыллаабата? Ол уҥуох, иҥиэх ыараабытын бэлиэтэ буолара дуу? Уонча сыллааҕыта эбитэ буоллар, итиччэ булду кини быһа аһарыа суох этэ. Хоһуун таба олбоҕуттан ойон турбута. Бэрбээкэйигэр тиийэр уһун тайах тириитэ саҕынньаҕын устан тиэрэ бырахпыта, көһүйбүт этин-сиинин көннөрө тыыллаҥалаабыта. «Били баҕайы уол тоҕо кэлбэтэй?» диэн ас таһар уолун суохтаан обургутук иһиллэр гына саҥарбыта. Хоһуун ол турдаҕына эмискэ тулатааҕы иһийэн турар сарсыардааҥҥы чуумпуга дапсылар тыастара лабырҕаспыттара, тула өттүттэн ох сыыгынас буола түспүтэ. Алаҥалаах дьон кинини хайыы-үйэ төгүрүйбүттэр этэ уонна туох да харса суох ытыалаан кыырайданан барбыттара. Хоһуун үҥүүтүнэн хаҥас өттүттэн кинини ытаары аҥаабыллаан турар уһун хара бэкир киһини быраҕан саайбыта, тиийэн киһи алаҥаатын кирсин лас гына быһа түспүтэ. Ол кэнниттэн суптурута түһэр чупчурҕан охтортон аһартаан сиирэ-халты түһэртэрэ-түһэртэрэ туох да сэп-сэбиргэл ылар кыаҕа суох чурбука үрдүттэн аллара астаммыта. Таас кэнниттэн быга түспүт кылгас маҥан таба сонноох киһини үрдүнэн ойбута, киһи соһуйан хаптас гынаат сыыһа тутан салгыны харбаан хаалбыта. Үгүстүк киирэ-тахса үөрэммит сиринэн аллараа сарыы тордохторго киирэн кини дьонун сэрэтэр санаалааҕа. Ол эрээри өстөөхтөр кыргыһыыга үөрүйэх быһыылаахтара кини суолун ол өттүн хаайыы үйэҕэ быспыт этилэр. Ол иһин кини Чурбука нөҥүө өттүнэн эрэ аһаҕас сир баарынан аллара түһэн суордуу кылана-кылана өрүс кытылынан сүүрбүтэ. Хоһуун кэнниттэн кылгас маҥан таба мэкчэкэлээх уонна уһун хара бэкир киһи тилэх баттаһа эккирэтиһэн тэбиммиттэрэ. Эккирэтэн иһээччилэр кыырт мохсоҕоллуу хаҥаран чаҥырҕаһаллара, уҥа-хаҥас диэки бургуйар кыах биэрбэккэ өрүһү таҥнартаран түһэ турбуттара. Тугу да билбэккэ, эрэммэккэ олорбут тордохтор кыайан утарыласпатахтара, саба түһээччилэр тулуппатахтара. Ыкса киэһэ барыта бүппүтүн кэннэ, соҕотох хаалбыт тиһэх тордоххо маҥан таба таҥастаах уонна хара бэкир киһи көтөн түспүттэрэ. Аан икки чанчыгар бэриһэн туран аастыйбыт баттахтаах кырдьаҕас оҕонньорго туһаайан «Оҕонньоор, бу сиргэ кэлэммит улаханнык бултуйдубут, улуу хоройхоону охтордубут» диэбитэ маҥан таба таҥастааҕа туматтардыы бэрт ылбаҕайдык. Үрүйэни үрдүнэн ойон эрдэҕинэ борбуйун иҥиирин быһа ытан боҕотуннардыбыт, онон бу эһэбитигэр кыра да буоллар кэһиилээхпит. Инньэ диэн баран киһи оҕонньор иннигэр этэрбэстээх даҕанньаны бырахпыта. Оҕонньор ол ынырык кэһиини көрөн өр саҥата суох таалан олорбохтообута, онтон аргыый ыган таһаарбыта. Оо, ол иһин оҕом эрэйдээҕи маннык кэбилээбиккитин сүрэҕим эрэйээхтээбитэ. Маҥан таба түүтэ ахсааннаах майаат омуктар Тутайан өлөр улуу дьылларыгар оҕом 30 ураһа киһини биир оҕунан иитэн кыстаппыта. Ол онно илиитэ быстан эһиэхэ ситтэрдэҕэ. Кырдьаҕаспыт, кэпсээ эрэ, үрэн хоһуун ыччата төрүөҕэ төһө баарый? диэбитэ бастакы киһи. Туох оҕолоох-уруулаах буолуой, ойоҕо маангаан дьахтар оҕонньор төбөтүн санньытан олорон хоруйдаабыта. Маҥан таҥастаах киһи көхсүн этитэн күөмэйин оҥостон баран умнубаттык өһүгэр хатаатын диэбиттии бытааннык дьэбирдик саҥарбыта. Дьэ, оччоҕо оҕонньоор, тыыннааҕыҥ тухары кэпсээн биэрэ олор, үрэн хоһуун иһин хаан өһү иэстэһээччи баар буоллаҕына, үөһээ тумулга бэлиэ хааллардыбыт, куттамматаҕына, дьулайбатаҕына, онон көрөн биһигини, биһиги суолбутун батыстын, ким. Ааттаах киһи өлөрөн-өһөрөн кыайан-хотон барда диэтэргин, тоҥ биистэр хоһууннара ааттаах маҥан мэкчэ диэммин. Онуоха оҕонньор: «Эһиги уһун суолгутун суоллуур кимим кэлиэй, онон көҥүлгүтүнэн көччүйэн бардаххыт» диэбитэ уонна уота өссө да өһө илик харахтарынан тордох дьиэлэ аһыллыбытын курдук тыаһа суох сабыллыбытын эрэ көрөн хаалбыта. Дьэ ити курдук тоҥ биистэр хоһууннара маҥан мэкчэ обургута умат омуктар хоһууннарын үрэни өлөрөн, албан аатын ылан бардаҕа. Өс саас хааннаах аартыга аһылыннаҕа. Бастакы олук хааннаах илкээни Монголлар улаханнык кыргыһан Тумат диэн биис уустарын бэриннэрбиттэрэ. Туматтар иирсээннээх уонна куһаҕан санаалаах биис уустара буолалларын иһин монголлар үгүстэрин кыдыйбыттара. Рашид ат-Адин Саха төрдө буолбут Омоҕой Өлүөнэ өрүскэ кэлиэн инниттэн ыла Тумат омук диэн бэрт элбэх ахсааннаах кыргыһыылаах, өлөрсүүлээх-охсуһуулаах туспа омук дьон олорбуттар эбит. Саха былыргы сэһэнэ. Мастаах былыргыта тоҥус уонна тумат сирэ эбит. Тоҥус уонна тумат өстөөхтөр, кыргыһаллар эбит. Саха былыргы сэһэнэ. Маҥнайгы түһүмэх. Өс саас. Түргэн атахтаах кыыл. Устата-туората биллибэт улуу маҥан дуолга саас кэлбитэ. Аан туманынан аҥылыйар муус кудулу далай тымныы тыына мөлтөөтөр мөлтөөн испитэ. Бастаан күн олус уһаабыта. Саһар икки саспат икки ардынан саҕаҕы кырыйа көппүтэ. Харах саатар чаҕылхай сырдык ылааҥы күннэр буолбуттара. Ол кэлин өртүтүттэн соҕурууттан, күн аннын диэкиттэн илгэлээх ичигэс тыаллар сирилэччи үрбүттэрэ, чэҥ муус тымныы тыынын хоту үтүрүйбүттэрэ, ханнык да бэйэлээх хамыйахтаах баһан сомсон барыа суох айылаах сыһыылары, хонуулары барытын өрөһөлүү толорбут үрүҥ хаар уостан, кута-сүрэ көтөн, иҥэр-сүтэр аатыгар барбыта. Хаас буолан күн уһаан, һырдаан, һылыйан, һэргэх чэбдик кэмнэр кэлбиттэрэ. Халыҥ хаарга хам баттаммыт мастар-оттор өр кэмҥэ сүгэн сыппыт үллүктэрин киэр илгэн, көнө түһэн, һуу гыммыттыы өрө тыынан тыыллаҥнаспыттара, үгүс салаалаах мутукча сэбирдэх илиилэрин күн уотугар күлүм-чаҕыл һырдыкка, көй салгыҥҥа тыраадыччы ууммуттара. Ол эрээри кыыдааннаах кыһын дэбигис арахса охсор санаата уоҕа, хаас дьэ кэллэ диэбит кэннэ итии күннэр эмиэ тымныынан холбуллубуттара, һиллиэ буурҕа ытыллыбыта, мөлдьөгөйдөртөн хаары хастаан куула иһирдэргэ, аппаларга, хотооллорго халыҥнык тибэн дьаптайбыта. Ирэ эрэ тоҥмут хаар анна көмүрүө буолбута, оттон үрдэ Киһи атаҕа тобулу үктээбэт муус килиэ гына килэриччи тоҥмута, муус тоҥот кэмэ тиийэн кэлбитэ. Муус маҥан модун долгуттардыы дьаарыс-дьаарыс тоҥмут халыҥ хомурахтар үрдүлэринэн даҕанча чэпчэки туут хайыһара, батары түспэккэ олус аллаахтык халыһыйара. Таҥнары киириилэргэ харса суох анньынан иһэрэ, оттон үрдүк эниэлэргэ хайыһарын таба тыһынан оҥоһуллубут Хадьааһына бигэ тирэх буолан өрө сүүрэн тахсара. Харах хаатар чаҕыл сырдыктан иннигэр тэнийэ тардыллар киэҥ дуолтан халыһыйар хайыһарын халысхан сырыытыттан санаата көтөҕүллэн, уол иннин хоту кыдьыгырбыттыы түргэнник тэбэн элэстэнэн испитэ. Кини тоҥ биистэр курдук илиитигэр биир эрэ эмпэрэлээх айаннаабат этэ. Алаҥнаалаах Нимчикаатын сүүрэрбин мэһэйдээбэтиннэр диэн көхсүгэр сүгэн баран икки илиитигэр уһун тайах мас ылынан онно чиэстэнэн муус буола тоҥмут хаар үрдүнэн харса суох анньынан айанныыра, ол иһин сырыыта олус сыыдам, олус түргэн буолара. Даҕанча хас да үрэҕи быһыта көтүтэлээн ааһыталаабыта, хас да дьопхолорго кииртэлээн Тахсыталаабыта, ол тухары били бэбигирэһэр муус маҥан ыалыкылара да эмискэ хомурах анныттан бурҕаллан тахсар ыас хара куртуйахтара да мэлийбиттэр этэ. Уол онтон мунчааран санаатын түһэрбэккэ айаннаабытын курдук айаннаан испитэ. Кини бүгүн бултуйуохтааҕар ис-иһиттэн эрэнэрэ. Эдэр булчут дьолуолаах. Ол иһэн халыҥ сис ортотугар биир сүүнэ буур тайах соторутааҕыта аҕай ааспыт суолун көрө биэрбитэ. Даҕанча бастаан тохтоон эмпэрэтин төбөтүнэн тайах хомураҕы тобулута үктэнитэлээбит суолун хайбыта, онтон төҥкөйөн сөмүйэтинэн оймоон көрбүтэ, кыыл суола ириэнэх буолбута. Бу сарсыарда ааспыт этэ. Даҕанча ону билэн нимчикаатыттан ойоҕос оноҕосторун ылан бэрийтэлээбитэ, хайыһарын быатын чиҥэтиммитэ, сүгэһэрин маһын көннөрүммүтэ, өрө уһууталаат, тыыллаҥаталаан ылбыта уонна буур тайах кэнниттэн түһүммүтүнэн барбыта. Буур тайах баай хара тыа бастыҥ маанылааҕа, сүдү булда, күүстээх, быһый уонна сэрэх кыыл буоллаҕа эбээт. Кинини кэнниттэн эккирэтэн күдэҥ күүһүн көлбөнүтэн, модун уоҕун солбонутан, быһыйынан быһый быһыйын баһыйан ситэн тиийэн өлөрөр оччоттон баччаҕа диэри улуу булчуттарга эрэ кыаллар суол. Ол да буоллар Даҕанча эдэр булчут үгүһү-элбэҕи эргитэ санаабакка булчут киһи куруутун эрэнэр, итэҕэйэр соргутугар бэриммитэ. Эһэтэ Бакамда кэпсээниттэн кини бу маннык муус тоҥоттор кэмнэригэр сааскы торҕон бөрөлөр тайаҕы арахпакка эккирэтэн, ситэн бултуулларын истэр буолара. Ханнык да бэйэлээх буур бэрдин арахсыбакка хонордоотохторуна, киэһээҥҥи уонна сарсыардааҥҥы хатаҥаттарга үрдэ тоҥон мууһунан бүрүллүбүт хаарга эҥээнин хайа үктээн кэбиһэр, оччоҕо кыайан уһуннук сүүрбэккэ тохтуу-тохтуу барар, уһугар тиийэн бөрөлөргө туран биэрэр диэн эһэтэ кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ һиэнигэр кэпсиир буолара. Һааскы торҕон бөрөлөр хомурахха уйдаран тайаҕа иһитэр буоллахтарына, Туут хайыһарынан хомурах үрдүнэн чэпчэкитик элээрэр булчут кинилэртэн туох итэҕэстээх буолуон сөбүй? Даҕанча хайыһарын тайах киирбит үрүйэтин уһун сырыынньа аппатын диэки салайбыта уонна харса суох аллараа диэки анньынан кэбиспитэ. Аттынан титириктэр, хатыҥнар умнастара элэҥнэспиттэрэ, сыгынньах лабаалар сирэйин быһыта сыспыттара, таҥаһыттан тардыаласпыттара. Тайах синньигэс от үрүйэни уһаты сыыйбыт этэ. Даҕанча кини суолун батыһа тэбэн сырылатан испитэ. Аллаах хайыһар үрдүгэр туран кини маннык айаннаатаҕына күнү да быһа мөлтөөбөккө барыан сөп. Оттон тайах төһө уһуннук барара эбитэй? Кини ону билбэт. Үрүйэнэн хаампахтыы түһэн баран Лөкөй куулаҕа туораан тахсан эмиэ сиһи быһа түспүт этэ. Уол үрүйэ куулатынан эниэтин түһэ тэһиппэккэ дабайбыта, суолуттан көрдөҕүнэ буур кинини эккирэтэн иһэллэрин букатын да билбэккэ аргыый дьаалатынан айаннаан иһэр быһыылааҕа. Даҕанча киниэхэ биллэрбэккэ эрэ сир ылан чугаһаамахтаан хаалар санааламмыта, туттуута-хаптыыта өссө ыһыыдамсайбыта. Биир балачча киэҥ толооҥҥо киириигэ эниэни таҥнары анньынан иһэн Даҕанча булдун дьэ көрбүтэ. Буур бэрдэ тарайа сэлиинэн куула сискэ тахсан эрэрэ. Кини эккирэтэн иһэллэрин хайы-үйэҕэ билэ охсубут этэ, төбөтүн хантаччы тутан, тыаһа суох, күлүк курдук куула харыйалар быыстарынан аҕыйахтык элэҥнээн хаалбыта. Даҕанча алаас куулатыгар кэлэн лөкөй талахтар төбөлөрүн син туран кинини билбитин, сытын ылбытын дуу, тыаһын истибитин дуу суолуттан көрбүтэ, нам бааччы аһыы туран эмискэ үргэн куула тыаҕа ыстаммыт этэ. Эдэр булчут тайаҕы көрөөт сибилигин хитэ баттаан тутан ылыах курдук харса суох кэнниттэн түһүспүтүнэн барбыта. Кини урут тайаҕы бултаабатах буолан, үөрүйэх булчуттар баай хара тыа быһый атахтаах кыылын күнүс хаар ирбит кэмигэр сылбыйаҕа эккирэппэттэрин, түүнүн хаар тоҥноҕуна эккирэтэллэрин билбэт этэ. Тайах дириҥ хомурахха ыараханнык сүүрэрэ, оттон уол буоллаҕына тоҥуу хаары букатын да Бааһырпат кэриэтэ үрдүнэн халтарыйан элээрэрэ. Ол да буоллар лөкөй атахтара уһун, күүстээх этилэр, хаары тоҕута тардан сиэлэн атаралаан олус түргэнник ырааҕынан атан куотан бара турбута. Уоллаах тайах ол курдук көс кэриҥэ сири барбыттара. Даҕанча бастакы омуна ааспыта, уоҕа хараабыта, Тайах тохтоон, кини тыаһын иһиллээн турбахтаабыт суолун көрбүтэ. Уурайбакка кэнниттэн эккирэтэн иһэллэрин билэн, буур дьэ аны тохтообот барыытын барбыт этэ. Даҕанча тыын ыла тохтуу түспүтэ. Аны кинини тайах биллэ, ол иһин мантан инньэ хайдах сонордуһуохтааҕын дьэ санаан ылбыта. Эһэтэ Бакамда этэр буолара: «Булка аҥардас быһый былчыҥ, һытыы харах, бэргэн илии быһаарбат. Олорго мындыр өй холбоһон булчуту улуу булчут оҥорор диэн. Даҕанча аһылыктаан көрдөҕүнэ тайах күүһэ-күдэҕэ сүрдээх, күнү да быһа сүүрэр кыахтаах быһыылаах. Оттон тайаҕы ыгылыппатахха, ыксаппатахха, тыа кыыла буоллаҕа хаһан да ситэн өлөрүөҥ суоҕа. Кини арай эһэтэ үөрэппитин курдук кэнниттэн эккирэппэккэ, Таарыйан ааһыа диэбит сирдэригэр тоҕойдоругар быһыта түстэҕинэ сатаныыһы. Инньэ дии санаан баран эмиэ тайаҕын кэнниттэн анньынан кэбиспитэ. Сотору буолаат тайах уҥа диэки халыйбытын көрбүтэ, кини адьас көнөтүн көнөтүк иннин хоту барбакка, араастаан бургуйан куота сатыырга санаммыт быһыылааҕа. Даҕанча ону эрэйэн буур иннин күөйэ уҥа диэки быһалыыстаммыта. Кырдьык, тайах үрэх тоҕойугар баар мөндөл сиринэн киирэн кини иннинэ эрэ аҕай ааспыт этэ. Эдэр булчут тайах баран иһэр тосхолун таба таайбытыттан олус үөрбүтэ, санаата көтөҕүллүбүтэ. Мантан ыла уол уонна кыыл икки ардыларыгар харах симсиитэ маарынныы, симсиигэ маарынныыр унньуктаах уһун эрийсии саҕаламмыта. Тайах түҥкэтэх симилэхтэринэн ыт мунна баппат ыккыйдарынан араастаан эрийэн-буруйан эккирэтээччититтэн куотарга дьулуһара. Булчут уол кыыл ханна тахсыахтаах, быһах суохтаах сирдээн сэрэйэн быһыта түһэттээн иһэрэ. Даҕанча Даҕанчаҕа ийэтиттэн утумнаабыт булчут дьирикинэйдэр хааннара уһуктубута. Ол тоҕойдору, тумуллары ханна баалларын кимтэн да ыйыппатаҕын, урут хаһан да көрбөтөҕүн иһин, этинэн-хаанынан сэрэйэн билэрэ уонна кэбэҕэстик булара. Бардар бараммат баай хара тыа барахсан устата-туората биллибэт улуу маҥан дуолга киирэн симэлийэр сирэ киэҥэ, икки чэгиэн иҥиирдээхтэр, сылайбат сындааһыннаахтар күрэс былдьаһалларыгар, күрэхтэһэллэригэр сөптөөх дойду буолан биэрбитэ. Күн арҕаалаабыта, саҕахха ханньыйбыта. Хоту дойду һааскы күнэ киирбэккэ, саҕаҕы эргиччи тула көтөрөрө, түүнүн да күнүскүлүү сырдык буолара. Ол эрээри тымныйбыта, күнүскү сылбыйа ааһан, ирбит хаар үрдэ тортуйбута. Икки улахан тумулаттар икки ардыларынан ааһар кыбычыын аартыкка даҕанча көрдөҕүнэ, тайах суола хааннаммыт этэ. Кини үрдэ тоҥон муустуйбут хаарга эҥээнин ыыра үктээбит быһыылааҕа. Ити аата сотору мөлтүөхтээх диэн даҕанча үөрэ санаабыта уонна охто сытар мас хаарын хаһыйан баран олору түһэн нимчикаатыттан уҥуох көмүрүөтэ ылан үлтү ыстаабыта. Ити эһэтэ Бакамда сиэнэ мөлтүүр-ахсыыр күнүгэр анаан укпут ыһыга этэ. Туматтар уһун сындалҕаннаах сырыыларга нимчикааларын түгэҕэр куруутун силиилээх уҥуох көмүрүөтүн уктан илдьэ сылдьар буолаллара. Ол һылайар, сындалыйар күннэригэр күүс-уох киллэрэрэ. Онтон уол хаары хаһыйан түгэҕиттэн ылан ытыһа-ытыһа ыйыстаммахтаабыта. Эдэр дьон туһунан кырдьаҕастар этэллэрин курдук иһэ тоторун кытта сылаата киэр кыйдаммыта. Туран эмиэ хайыһарын тэбэн сырылаппытынан барбыта. Аһаабыт аһыттан тымыр-тымырдарынан этин-сиинин устун саҥа күүс-уох кутуллубута. Сотору тайах суолугар хаан улааппыта. Кини бастааҥҥыттан курдук сулбуччу сиэлбэккэ тохтуу-тохтуу барар буолбут этэ. Буур эҥээнин тоҥокко ыыра үктээн ыарыыламмыта чахчы биллибитэ. Даҕанча кинини бастаан биир алыы нөҥүө көрбүтэ, уолу көрөөт кыыл тыаҕа тахсыбыта. Онтон сотору-сотору көстүтэлиир буолуталаабыта. Уһугар тиийэн биир үрүйэ төбөтүгэр Даҕанча кинини ситэ баттаабыта, тайах иннинэн да кэннинэн да кыайан барбат буолбут этэ. Булчут чугаһаан кэлбитигэр куотар кыаҕа суох буолан, суоһурҕанан кулгааҕын ньылаччы туттан куттаабыта буолан дьохсооттуу көрсүбүтэ, Даҕанча тайахха ыкса кэлэн баран саамай суоһарылаах сулумах кустугун ылан сүрэҕин туһа манан буолаарай диэн баран ыппыта. Тайах дьигис гынаат иннин диэки ойбута, онтон сууллан түспүтэ. Туматтар үгэстэринэн Даҕанча алаҥаатын өрүтэ анньа-анньа үс төгүл алакыылаабыта. Бу Кини баай хара тыа түргэн атахтаах кыыла кини аан бастакы улахан булда этэ. Өһүллүбэт өһүөн Бакамда аҕата бэйэтэ даҕаны, кини уола даҕаны үс бэлиэлээх хоһуун аатын ылыахтарыгар диэри һир-һири кэрийбэхтээбиттэрэ ахан, өлө-өлө тиллибиттэрэ, тимирэ-тимирэ күөрэйбиттэрэ. Билигин ханна бааргытый эһиги, ол былдьаһыктаах быдан дьыллар аргыстара, дьолуолаах сааһын доҕотторо, тапталлаах оҕолоро, кэргэнэ? Ханнаҕытый эһиги, кини бар дьоно? Һуоххут дии эһиги билигин кини аттыгар Ырыых-ыраах баар өбүгэлэр дойдуларыгар күөх буруо буолан көппүккүт. Барбыккыт онно кэм-кэрдии кэлиэн иннинэ, умса түстэҕинэ сүүһүттэн өйүөхтээх, тиэрэ түстэҕинэ кэтэҕиттэн тирээбиллиэхтээх уола үрэн хоһуун тоҥ биистэртэн умсубута. Кини бастыҥ доҕоро ааттаах быһый чэмпэрэ хоһуун дьирикинэйдэртэн сор суолламмыта. Кини айбыт аҕата, тапталлаах кэргэнэ бииргэ чаабыгырдартан быстах оҥорууламмыттара ыраах күөл сүүрүүндэ тыатыгар Үүт оргуйарын курдук үллэр өһөхтөөх, көмүөл устарын курдук күүстээх-уохтаах, күдэн-туман көтөрүн курдук күргүөм үгүс тумат омуктар билигин эһиги ханна бааргытый? Кыргыһыы, охсуһуу кыайбат кылаан өргөс санаалаах, хааннаах өс чаҕыппат хатан бии хааннаах тумат омуктар, тоҕо эһиги уот курааҥҥа уу-уу уолларыныы уоларыныы уолан-уостан баранаҕыт, иҥэн-сүтэн иһэҕит. Тоҕо? Ким этиэй ону киниэхэ? Аастыйбыт төбөтүн төҥкөтөн, араанын аал уотун иннигэр олорон Бакамда оҕонньор ону-маны эргитэ саныыра. Наҥнаһыннанан сабыта уурталаан оҥоһуллубут кыракый буор холомо иһигэр таһыгар кини кэннэ ким да суоҕа, чуугунуур чуумпу сатыылаабыт этэ. Бакамда кырыйда, хас маннык сааһы көрсүбүтүн бэйэтэ да умунна. Арай соҕотох уолун кэлэн умса ууран барыахтарыттан ыла кини кэтит санныгар 16 төгүл кырыа хаар түһэн ууллубутун, 16 сыл ааспытын бэрт үчүгэйдик билэр. Ол тухары кинилэр саһан олорбут тыымпыларыгар икки атахтаах үктэммэтэ, кинини иннинэн сирэйдээх таба хаампата. Ити сыллар тирии мэрэкэ долгуҥҥа уйдаран өрүс сүүрүгүн хоту дэллэйэ устарыныы олох күннээҕи кыһамыттан тахсыбакка нус барааннык, уу чуумпутук устан аастылар. Күөх далайга киирдэххэ көмүс хатырыктаах арааһа, эргэнэ хара тыаҕа таҕыстахха булт бастыҥа дэлэй буолан, оҕонньор сиэнниин айахтарыгар аһыыр астарын ааспакка, санныларыгар таҥнар таҥастарынан татыарыйбакка олорон кэллилэр. Уолун кэргэнэ Майынчы тоҥ биистэр кэлэн барбыттарын кэнниттэн өрүттүбэтэҕэ, сотору өлбүтэ. Кини уҥуоҕун Бакамда туппута. Уолун харайбыт сиригэр араҥас оҥорон, туох баар мааны таҥаһын таҥыннаран баран, онно уурбута уонна анныгар куруҥах мас чохчолоон уматан кэбиспитэ. Уҥуох тирии буолбут өлүгү уот өр гымматаҕа, тугун дордорбокко сиэн күдэҥҥэ көтүппүтэ. Дьирикинэйдэр кыыстарын бука оннук уҥуох тутуохтара суоҕа эбитэ буолуо, кинилэр үгэстэринэн кыыстарыгар мааны таҥаһы таҥыннаран, киэргэллээх оһуордаах-мандардаах сыарҕаҕа олордон, икки атахтаах тиийбэт, сылдьыбат ыраах иһигэр улуу маҥан дуол үөһүгэр киллэрэн, табаларын сүнньүгэ анньан өлөрөн, ол курдук сыарҕалары хаалларан кэлиэ этилэр. Бакамда ону да билэрэ буолан баран, кини уолун дьахтарын, туматтар үгэстэринэн уҥуох тутан, ырыых-ыраах өбүгэлэрин сиригэр күдэн буолан көппүт уолугар ыыппыта. Майынчы кэргэн буолуоҕуттан ыалдьара. Баҕар онно кини дьонун кыайан-хотон, өлөрөн-өһөрөн кинини күүстэринэн ойох гыммыттара төрүөт буолбута эбитэ дуу? Туматтарга дьахтар буолаат туохтан барытыттан куттаммыт, толлубут курдук чаҕылыҥнас харахтаах кубаҕай кыысчаан ииммитинэн-хаппытынан барбыта. Үрэн хоһуун кинини тараҥнаппат этэ, дьахтардаах эр киһи балачча уһуннук олорбуттарын эрэ кэннэ даҕанча төрөөбүтэ. Тоҥ биистэр саба түһэр ол амырыын сахтарыгар Майынчы өлөр охтуутун охто сытара. Таһыттан өлөрө-өһөрө киирбит маҥан мэкчэлээх ыалдьа сытар дьахтарга кыһамматахтара, үрэн төрүөҕүн уол оҕону сураспыттара. Хата ону эһэтэ Бакамда эрдэттэн сэрэйэн, сиэнин ийэтин хоонньуттан хостуу тардан ылан даҥ умуһаҕар бырахпыта уонна үрдүнэн куобах нэҥин саба тардан кэбиспитэ. Инньэ гынан Даҕанча тыыннаах хаалбыта. Туматтар эстибит-быстыбыт, уола өлбүт, дьоло дьалбарыйбыт сиргэ туманнаах түбэҕэ Бакамда тохтуур санаата суоҕа. Кини бу өс-саас анысханнаах аартыга аһыллыбыт сиригэр бүдүгүрэ кырдьыбыт оҕонньор уу ньулдьаҕай оҕолуун кыайан олорботторун билэрэ. Ол иһин өрдөөҕүттэн бэлиэтии көрбүт сиригэр булчут буолбатах, көс дьон көрбөтөх кыра, аата уола суох үрэх төбөтүгэр баар бүтэй тыымпы күөлгэ тахсан буор холомо оҥостон, онтукатын хатырыгынан сабан, наҥнаһыннанан үллүйэн онно олохсуйбута. Оҕонньор араан ойоҕоһугар турар улахан нэлэгэр туос иһиккэ ууга угуллан сытар силистэри биир-биир ылан удьурҕай уктаах хара үөстээх улахан саха быһаҕынан саас-сааһынан тыырталаан барбыта. Кини олору туу өрөргө бэлэмниирэ. Сотору хаар ууллуо, модун сүүрүктэр күөллэргэ, өрүстэргэ кутуллуохтара, оччоҕо муус ырбыыланыа, ол онно саҥа ыраас ууга балык тахсыаҕа. Сыл аайы Бакамда аһаас ырбыыга туулаан сыыс балыгы сөбүлүүрүнэн холоон ылар буолара, ону баара быйыл күһүн муус тоҥор ыйыгар оҕонньор түөрт туулааҕыттан иккитин куула олгуй иччитэ хардаҥ эһэ уоран көрөн баран, сатаан тылбытын укпакка, кыйаханан үлтү ыһынньан кэбистэҕэ үһү. Күүстээҕэ-уохтааҕа, эдэрэ эбитэ буоллар Бакамда итинник сирэйэ-хараҕа суох атаҕастабыл таах хаалларыа уоҕа, иэстэһиэ этэ, Туматтар сиэрдэр майгылара оннугу эрэйэрэ. Ууга угуллан сымнаабыт силистэр дэбигис тыырыллаллара. Оҕонньор үөрүйэх тарбахтарын быыһынан субуллар утахтара синньигэс уонна уһун этилэр. Оттон кинини ханыыр санаата оннооҕор уһуна, эмиэ ити уһун утахтардыы аргыый быыстала суох сыыйыллара. Мэлмэнэйдээх илээҥки кубулҕаттара кинилэри туматтар сүрүн түөлбэлэриттэн араарыаҕыттан ыла туспа баран, Туспа баран даҕаны түптээн-таптаан олох диэн олордулар дуо? Ол сыллар усталарын тухары наар тыыннарын мананан тахсыбыттара, ол эрээри иһин биир өрүһүммэтэхтэрэ. Өлөн баран өйдөммүт диэбиккэ дылы тоҥ биистэр кэлэн барбыттарын эрэ кэннэ Бакамда бу былдьаһыктаах кэмҥэ аҕыйах киһи чэчирээбэтин өйдөөбүтэ. Бакамда олорон аһарбыт олоҕун усталаах туоратыгар халыҥ тирии хайдарын, хара хаан тохторун көрбөхтөөтө. Бу быһылаан өлүү үйэтигэр өргөстөөх үҥүүнү өрө туппут, ол өрөгөйдүүр, кыырыктаах батыһы кыбына сылдьыбыт ол кыайар диэн санааҕа кэлбитэ кини. Тиис тиискэ, муос муоска, кимиэхэ да сытан биэримэ, өлүөххэ диэри өстөөх төрдүүн өлөрсөн баран өс, кыайтарыаххар диэри кырыыстаахтаргын кытта кыдыйсан баран кырбастас Хааннаах өс, бэйэтиттэн ситиспэтэххинэ бэлэриттэн ситис, кинилэр умналларын саҕана биһиги өйдүүрбүт саҕана буоллун. Бакамда дьонуттан быстан туһунан олорбутун былаһын тухары биир эмэ сыл өлөр куттал суох олорбуттарын өйдөөбөт, куруутун сэрэниин, кэтэнии, куруутун кыргыска бэлэмнэнии бары атын түбүгү барытын баһыйан хааннаах Көхсүнэн устар хонуктары бүөлээн олох үчүгэйин көрдөрбөтөҕө. Ол иһин Бакамда даҕаны кини дьоно барылара даҕаны хааннаах өһө суох олох баар буолуо дуо диэн санаан да көрбөтөхтөрө. Ол иһин Бакамда Майынчы санаатын, баҕатын кыайан өйдөөбөтөҕө. Ийэтэ Майынчы өлөөрү сытан уолун Даҕанчыны ыһыллаан, уураан ылан баран бэйэтин тылынан тугу эрэ ылҕаабыта. Ону кини өйдөөбөтөҕө. Майынчы охсуһууну кыргыһыыны букатын сөбүлээбэт буолара. Бука оҕом этэҥҥэ аһарыт, охсуһууну этиһиини тумун диэн кэриэһин эппит буолуохтаах. Бакамда дьирикинэйдэри кинилэргэ кыайтарбыт атын биистэр тустарынан ханыы үөрэммитинэн кус сүрэх куттамсахтарынан ааҕара. Ол иһин кини сиэнин даҕанчаны тымырдарынан туматтар туохха да бохсуллубатах модун дохсун хааннар сүүрүгүрүөн баҕарара. Даҕанча аҕатын үрэн хоһуун хаанын ситиһиэхтээҕин туһунан саарбаҕалыы да барбат этэ. Ол эрэ иһин кини бу хаалбыт олоҕун олорон кэллэҕэ. Ол эрэ иһин бу сиэнин ох курдук оҥордоҕо, кустук курдук куоһаатаҕа. Барыта ол эрэ иһин. Ол өһөгөйдөөх өс, улуу мөккүөр туһугар кини баччааҥҥа диэри тыыннаах олордоҕо. Бакамда маҥхайа сатаан баран саһарбыт баттахтаах төбөтүгэр өйүн ханнык эрэ муннугар былыргы өбүгэлэр мөлтөх, иринньэх куһаҕан оҕо төрөөтөҕүнэ хайаҕа, тыаҕа таһааран быраҕан кэбиһэллэр үһү диэн өйдөбүл иҥэн сылдьара. Оннук буолумуна даҕаны, сиртэн сиргэ үүрүллэн-үтүрүйүллэн, сыҕарыйан куотан биэрэр дьоҥҥо бэйэлэрин туруулаһан көмүскэнэр эрэ дьоннор туһалаахтара, иринньэх айах адаҕалара боҕуу эрэ буолаллара. Кини билгэлээн, чинчийэн көрдөҕүнэ бадаҕа кини иһиэниттэн даҕанчаттан киһи куһаҕана, киһи мөлтөҕө тахсыа суох. Баҕар, өлүүттэн өрүһүйэр, былаҕайга былдьаппат тумат омуктар охсор илиилэрэ, тэбэр куйахтара буолар, биис ууһун көмүскүүр хоһуун бэрдэ тахсыа. Аҕатын үрэн, эһэтин Бакамда туйахтарын хатарыа, үс бэлиэлээх хоһуун буолуо. Ол да иһин Бакамда кинини үөрэтэ, уһуйа сатаата. Эһэтэ сылтан сыл аайы мөлтүүр-ахсыыр этэ, оттон сиэнэ, уол, түргэнник улаатара, күүһүрэн-уоҕуран испитэ. Даҕанча улам ситэн, улахан дьонтон итэҕэһэ суох үрдүк уҥуохтаммыта, хонук хоннох, күн өрөөтөх аайы улам дараҕар сарыннанан, бүтэй бүлгүннэнэн испитэ. Кини Сайынын, кыһынын тыаттан киирбэтэ. Күн аайы эрэгэнэ хара тыатыгар тахса турара. Эһэтэ аны чугастааҕы туһаҕар сохсотугар эрэ сылдьар буолбута. Кини үксүгэр сиэнэ бултаан киллэрбит булдун астыыра, таҥастыыра. Даҕанча улаатан истэҕин аайы ыраатан, хардыыта кэҥээн испитэ, бэрт үгүс сирдэри тилийэ хаампыта. Кини булду сонордоон, сайынын эһэтэ улларбыт сымнаҕас түү уллуҥнаах чэпчэки түнэ этэрбэс кэтэн сатыы кыһынын эмиэ эһэтэ оҥорбут таба тыһа бүрүөлээх тоҥ биистэр туут хайыһардарынан тулатынааҕы силээннэри түбэлэри, тээннэри, дьопколору, ээйэлэри буҕардары кэрийэн тахсара. Эдэр булчут чубуку диэн сытыы туйахтаах, турууктартан иҥнибэт кытыгырас кыыллары сойуолаһа халлааҥҥа диэри харбыаласпыт чачыгыр таас дьааҥыларга кииртэлиир буолбута, хотуттан муус кудудалай арыыларыттан тахсар, сир титириир үгүс үөрдээх мэйиилэни бултаары улуу маҥан дуолу уһаты-туора сыыйара, бардар бараммат баай хара тыаҕа тахсан, түргэн сырыылаах эрик кыылы эккирэтэһэрэ. Саҥа ситэн Этэ-хаана бугуһуйан эрэр эдэр уолга сүһүөҕүн тэнитиэххэ, хаанын оонньотуохха айылаах булт кэмнээх буолуо этэ дуу бу Орто Аан Ийэ дойдуга. Һырыыны һырыттаҕын, булду бултаатаҕын аайы уу ньулдьаҕай бэйэтэ эрдийэн, эриллэн-буруллан, буһан-хатан, аллаах атахтанан, хоннохтоох холлонон, илбистээх илиилэнэн испитэ Бакамда сиэнэ Даҕанча. Хааннаах илкээни Таһырдьа тыас тилигирээбитэ. Холомо дьиэлэ аһылла түһэрин кытта даҕанча иһирдьэ биирдэ баар буолбута, араанын таһыгар силис тыыр олорор эһэтин иннигэр бултаабыт булдун тоҕо сүөкээн кэбиспитэ. Көр эрэ бу, мин бултаабыппын. Эдэр булчут бултуйбут киһи үөрүүтүнэн үөрэн чаҕылыйара. Бакамда тыыра олорбут силиһин түһэҕиттэн ылан киэр уурбута, сүр чэпчэкитик ойон турбута. «Алакыы! Алакыы! Алакыы!» Араанын эргийэ сылдьан үс төгүл алыкылаабыта, үс төгүл суордаабыта. Саха урааҥхайдар бултуйдахтарына уокка ас биэрэр уонна алгыыр сурахтаахтара. Туматтара инньэ гыммат этилэр. Кинилэр абааһы, таҥара диэни итэҕэйбэттэрэ, онон үөрүүлэрин ити курдук тастарыгар таһаараллара. Бултуйбут дьон быһыытынан үөрэ-көтө ас астаан барбыттара, чоҥку охсубуттара, эт эттээн олгуйга буһарбыттара, тура-олоро күөстүү астыы сылдьан хайдах бултаабытын өрүкүйэн туран киниэхэ кэпсиир даҕанчаны Бакамда таптаабыт, астыммыт харахтарынан көрөн олорбута. Сиэнэ ыыстаммыт түнэ сону тиирэ кэппит дарҕар санна, түөрт илии кэтит тирии курунан ыга тардыммыт синньигэс биилэ, дьабала тэрбэһэ, кырдьык даҕаны 17 саастаах уу ньулдьаҕай оҕоҕо ончу маарыннаабат, ытыы-хотуу туттунуулаах сиппит-хоппут хоһуун буолбут этэ. Аҕатын үрэни батан туматтардыы иҥиир-ситии сула таһаалааҕа, үрдүк уҥуохтааҕа, ийэтин утумнаан дьирикинэйдэрдии сымса түргэн хамсаныылааҕа. Күн уота харааччы сүөбү дьирикинэйдэрдии кэтит сирэйигэр туматтар уордаах харахтара сабыччы көрбүт этэ, тартаҕар мунна саҥа хараара тортуйан көстөр бытыга, толору уоһа, эрдээх ол гынан баран оҕолуу көрсүө, намыын көрүҥү биэрэллэрэ. Бакамда иһиэнэ бултуйан киирбитигэр уонна кинини көрөн олорон үөрүөн үөрэрэ, туйах хатарар киһилэннэҕэ. Баай хара тыа мааныылаах кыылын түргэн атахтаах атыыр лөкөйү охторуу булчукка барытыгар, эдэргэ даҕаны, кырдьаҕаска даҕаны олус үөрүүлээх суох буоллаҕа. Уол оҕо орто дойдуга арай атыыр тайаҕы бултаатаҕына хараҕа туолар, санаата астынар диир буолаллара. Аарыма лөкөйү хайыһарынан ситэн бултааһына даҕанча этэ-хаана ситэн-хотон эрэрин көрдөрбүтэ, бачча саас быстан ойдон олордохторуна ас-таҥас кырыымчык кэмигэр бултуйуута кини дьолуолаах, табаҕайдаах бастыҥ булчут буолуоҕун сабаҕалыыра. Оттон уол өлөрбүт тайҕатыттан үгүс эти сүгэн киириитэ кини долоҕойдоох туттуулаах кыайыгас-хотугас киһи буолуоҕун эрэннэрэрэ. Эһэтэ оҕонньор хаҥас диэки баран кыһан мунньубут сигиритин аҕалан дэпсэҕэ куппута, чэ тукаам аһыах, буспут буоллаҕына хотор. Даҕанча араан үрдүгэр ыйанан оргуйан дэбилийэ турар эттээх күөһү таһааран дэпсэҕэ уурбута уонна икки салаалаах мас атаранан этин хоторбута. Буспут эт миин минньигэс сыта тунуйбута. Эһэлии, сиэннии быһахтарын ойутан таһааран аһаабытынан барбыттара. Кинилэр аһыы олорон маннык кэпсэппиттэрэ. Мин ити туманнаах түбэҕэ киирэр аартыкка турар бэлиэни кэнники кэмнэргэ кэлэ-бара куруутун хараҕым далыттан таһаарбат буоллум. Тоҕо эбитэ буолла, ол харахпар быраҕылыннаҕына аайы хайдах эрэ хааным оонньуур. Дьон кэлэр-барар аартыгар мээнэҕэ туруоруллубатах бэлиэ быһыылаах. Сиэнин ити тылларыттан Бакамда дьэбидис гына түспүтэ, тугу да саҥарбакка өр таалан олорбохтообута, онтон дьиктэмин иһэ олорбут мас чохоотун киэр уурбута. Ким хаалларбыт бэлиэтиммин хантан билиэмий диэн дьиэс-куос буолбута. Ол эрээри сиэнэ дэбигис арахса охсор санаата суох быһыылааҕа. Эн миэхэ үчүгэйдик кэпсээ эрэ, мин туох дьонноох этибиний? Мин аны кыра оҕо буолбатахпын. Бакамда бу сырыыга букатын да хаҥырбатаҕа. Мин аны улааттым. Аҕам ким этэй? Ийэм ким этэй? Мин кинилэр тустарынан истиэхпин баҕарабын. Оҕонньор балачча сөҥүдүйэн олорбохтоон баран дьэ саҥарбыта. Эн миигиттэн итинник ыйытыах тустаах этиҥ, ону мин күүппүтүм. Эйиэхэ барытын кэпсиэм. Ол гынан баран ону билиэҥ иннинэ мин эйиэхэ атыны кэпсиэхпин баҕарабын. Ол тугу? Куула олгуйга бүгүһүн биир эһэ арҕах хастан бүкпүт этэ. Даҕанча оччо үтүө булт сураҕын истээт хараҕа уоттана түспүтэ. Кырдьык дуо? Отону тоҕо урут миэхэ эппэтэххиний? Оҕонньор сиэнин ити туттуутун-хаптыытын олус сөбүлээбитэ, көмүскэтин түгэҕэр түспүт харахтара эмиэ сырдаан кэлбиттэрэ. Ол гынан баран, суолуттан көрдөххө аарыма күтүр быһыылааҕа, дьон биһигинниктэрэ кыайан бултаабат кыылбыт курдук көрбүтүм ээ. Даҕанча эһэтин ити сэнэнэр тылларын букатын сөбүлээбэтэҕэ тута сирэйигэр биллибитэ, туматтардыы уордаах хараҕын хабыччы көрбүтэ. Эн көрдүҥ буолбат дуо, хайдах курдук мин улуу лөкөйү охторбуппун, хардаҥ эһэ да булт, булт буоллаҕа дии. Кэбис тукаам инньэ диэмэ, оҕонньор иһиэнин буойбута. Эһэ тайах таба буолбатах, суостаах кыыл буолар. Суостаах буоллун, мин киниттэн куттаныам суоҕа, миэхэ кини ханна баарын ыйан эрэ кулу. Бакамда иһиэнин хорсун хоотуо таҥатын һытыы-һымса көнөгүн сөбүлүү көрө олорон сөбүлэһэрдии саҥарбыта. Чэ сөп, оччоҕо сарсын иккиэн тыаҕа тахсыахпыт, мин эйигин сирдиэҕим, оттон бу киэһэ сэпкин-сэбиргэлгин үчүгэйдик көрүн, оҥоһун уонна утуй, һынньан. Аһаан-сиэн бүтэн баран ол киэһэ оҕонньордоох хайыһардарын оҥостуммуттара, быһахтарын, үҥүүлэрин сытыыламмыттара уонна эрдэ утуйбуттара. Ыкса күһүн хаар түһүөн эрэ иннинэ кинини куруутун атаҕастыыр, туутун уоран көрөн моһуоктуур аарыма кыыл куула хотоолго арҕах хастыбытын Бакамда оҕонньор бэлиэтии көрөн кэбиспитэ, ол гынан баран уолҕамдьы сиэнигэр тугу да кэпсээбэтэҕэ. Тоҕоостоох түгэҥҥэ кини ону туһаныан баҕарбыта, ол дьэ тиийэн кэллэҕэ, кэм-кэрдии дьэ ситтэҕэ. Арҕахтаах эһэ диэн аакка киирбит адьырҕа кыыл буоллаҕа. Кини обургу күүһэ-уоҕа, суоһа-суодала онуоха эбии түлэй уутуттан соһутан туруордахха киҥэ-наара, дэлэ эр сүрэхтээх киһи утары киирсэрэ гэгэ соруммат буолара. Бакамда оннук уордаах кыылынан арҕахтаах эһэни сиэнин эр санаатын, күүһүн-күдэҕин холоон көрөргө санаммыта. Ыраах улуу Илин өрүскэ олохтоох саталлаах саха урааҥхайдар боотурдарын кыргыска анаан хара харахтаахха көрдөрбөккө, хаптаҕай кулгаахтаахха иһитиннэрбэккэ иитэллэрин кинистэрэ. Ол хахалар кыргыс үөрэҕэр үөрэтэн бүтүүлэригэр боотурдарыгар ойуунунан илбис иҥэртэрэллэр уонна тыыннаах киһини өлөрөн, хэбин-хэбиргэлин хаанныыллар диир буолаллара. Оттон туматтар эмиэ кыргыһыыга баралларыгар умайар уот кыһыл таҥаһы таҥнан баран, хаан таһаарар сүллүүрү оҥороллоро. Бакамда үрэн хоһуун туматтарыттан соҕотоҕун ордон хаалан баран, һиэнин бэйэтэ билэринэн ииппитэ, кини ойууна суох, кыргыс сэбин хаанныыр да киһитэ суох, ол да гыннар сиэниттэн төһө үтүө киһи тахсыбытын билээри, хол холуурга кини сэбин хэбиргэлин хаанныырга анаан биир уолу хаһааммыта, ол арҕахтаах эһэтэ. Кини сарсын һиэнэ даҕанча хайдах бултуурун көрүөҕэ уонна хоһуун тахсыбытын дуу, тахсыбатаҕын дуу билиэҕэ. Атын омуктар хоһууттарын кытта күөн көрсөр күрэс былдьаһар күүстэммит-уохтаммыт дуу, холун этэ хойдубут, сиһин этэ сиппит, буутун этэ буспут дуо? Бачча сыллар тухары эрэйдэнэн ииппититтэн, үөрэппититтэн туох эмэ хаалбыт дуо? Араас санаалар киирэннэр оҕонньор ол түүн аанньа утуйбатаҕа. Булчуттар сарсыарда эрдэ турбуттара. Сып-сап аһаат, хайыһардарын анньынан бултарыгар тахсыбыттара, хомурах хаар үрдүнэн аргыый сыыйа тэбэн куула хотоолго киирбиттэрэ, оҕонньор хотоол ортотугар баар балачча үрдүк томтор сири көрдө-көрбүтүнэн чуох барбыта. Онтон сүүсчэкэ хаамыыны иһитэ тиийбэккэ тохтообута, манна булчуттар хайыһардарын устубуттара, Даҕанчаҕа эһэтэ сибигинэйбитэ: «Оол көстөр мендир үллүгэс аннараа күн диэки өттүгэр айахтаах буолуоҕа, эргийэн онно баран көр, бүө маста ыл» Суох, эмиэ тугум маһай, Даҕанча утары сибигинэйбитэ. Сиэнэ туттуута-хаптыыта ыһыыдамсыйбытын, хараҕа уоттаммытын Бакамда астына көрбүтэ. Даҕанча сигэ кэлгиэлээх, һэлии муоһа уһуктаах, кылгас модороон үҥүүтүн туппутунан мастар быыстарынан элэҥнии турбута. Бакамда сүгэн испит алаҥаатын ылбыта, нимчикаатыттан сулумах кустугу талан, онно туора ууран бэлэмнии тутан баран, сиэнин кэнниттэн аргыый аҕай сыҕарыйан испитэ. Даҕанча толлугаһа уох буолан биэрбитэ, тэйиччи турар сэппэрээктэр быыстарыгар баар арҕахха чуо барбыта, ону Бакамда эдэрэ бэрт буолан сэрэҕэ суох диэн сэмэлии да, куттана да санаабыта. Арҕах айаҕа дэбигис көстүбэт, урут көрбүт эрэ киһи кини иччилээҕин билэр гына тахсар сирэ кытыан быыһынан кырыарбытын булчуттар иккиэн бэлиэтии көрө охсубуттара. Даҕанча чэпчэкитик сымсатык тыаһа суох хаамара, арҕах айаҕар түргэнник тиийэ охсубута, сиэнэ дьирикинэй хаана эһэтэ омнуолуу санаабытын курдук оттомо суох буолбатах эбит этэ, аһаҕастык арҕах айаҕар турбакка, тоҕоостоох сир булан, сөп соҕус суон тиит кэннигэр туран арҕах иһин болҕойон одууласпыта. Эһэ дьон кэлбитин билбит сибикитэ тута биллибитэ, сир анныгар бэрт дириҥ Суостаах саҥа ньирилээбитэ, уһуктаары сэргэх сытар эбит буоллаҕа, оттон уһуктааҕа сэһэни өлөрөр күчүмэҕэй дии санаабыта Бакамда. Арай куттамсаах албын саха урааҥхайдар эһэттэн толлон аатын ааттаабакка тыатааҕы эҥин диэн араастаан ханарытан албыннаан ааттыыллар уонна утуйа сыттаҕына өлөрбөттөр, хайаан да уһугуннаран эрэ баран өлөрөллөр үһү диэн кини истэрэ. Оттон туматтар куттамсах буолбатахтар, оннук акаарытык быһыыламматтар, хайа хатанарынан хайа чэпчэкитинэн ордугунан бултууллар. Сотору уостаах ырдьыгынааһыны кытта эһэ төбөтө арҕах айаҕыттан быган кэлбитэ. Харахтара өс-саас уотунан умайан чоҕулуһаллара, дьабалдьыта уостаахтык ыртайан мунна сылластан үрүҥ аһыылары килэйэрэ. Күөн көрсө күрэс былдьаһа оҥостон кэлбит Даҕанчаа арҕах иннигэр турарын көрө түһээт, иһин түгэҕиттэн мэҥийэн сөтөллөргө дылы гыммыта да, күөх чалаҕайынан уол сирэйигэр саба тибиирбитэ. Ити эһэ албаһа этэ. Кини утарсааччытын сирэйин-хараҕын саба тибиирэн көрбөт оҥорон баран үрдүгэр түһүөхтээҕэ. Ол албаһа бу сырыыга табыллыбатаҕа. Даҕанча халбарыс гынан тиит кэннигэр түһэ охсон биэрбитэ, эһэ чалахайа тиити бүрүйэ түспүтэ. Кыра эрдэҕинэ сыгынньахтыы туруоран эһэтэ кыһыл чоҕунан тамнаан, хатыылаах оноҕоһунан ытыалаан аһарарга үөрэппитэ киниэхэ аан бастаан туһалаабыта. Бакамда алаҥаатын бэлэмнии тутан, итини көрөн туран сиэнин эмиэ хайгыы санаабыта. Ол икки ардыгар эһэ ырдьыгынаабытын арҕаҕыттан тахса ойбута, онно көрдөххө баай хара тыа адьырҕатын бастыҥа, моонньугар мойбордоох туос ала хардаҥ эһэ киэнэ бэрдэ эбит этэ. Кини обургу өрө баргыйа түһээт, уол үрдүгэр биирдэ баар буолбута. Маннык түбэлтэҕэ үҥүүнү көрдөрбүтүнэн өтөрү түһүстэххэ, эһэ күүстээх баппаҕайынан үҥүү угун тосту охсоро, биитэр туора хадьыйара. Өрө сүгүллүбүт сымара таас курдук ынырык кыылтан даҕанча Кэннинэн тэйэ чугуйа барбатаҕа, иннин диэки эһэҕэ утары хардыылаат, Бакамда дьирикинэйдэр эһэни бултуур албастарыгар үөрэппитин курдук, үҥүүтүн угун халтарыйбат гына сиргэ бигэтик тирээн баран, кэтит сытыы биитин хонноҕун анныгар кыбынан кистээн бэлэм турбута. Ол дьирикинэйдэр албастара чахчы куттаҕаһа суох хорсун буолууну, түргэн сыысхала суох сымса туттууну эрэйэрэ. Кыратык да уолуйуу, дух-дах буолуу тыыҥҥар туруон сөптөөҕө. Эһэ икки кэлин атаҕар өрө туран, айаҕын үөлэс курдук атан, сытыы сойуо тыҥырахтардаах икки илин баппаҕайынан сарбаппытынан уол үрдүгэр саба түспүтэ. Даҕанча онуоха тас иэнинэн тиэрэ барбыта, охтон эрэр киһини хам баттаан кэбиһэргэ санаммыт адьырҕа сүрэҕин туһунан киһи хонноҕун анныттан үҥүү-һытыы Һэлии муос төбөтө соҕотохто кылбас гына түспүтэ. Эһэ ону өйдөөн көрбөккө да хаалбыта. Үҥүүгэ өтөрү түһэн хараҕаланан бэйэтин күүһүгэр тэриттэн киһини үрдүнэн уҥуор барбыта. Ол икки ардыгар Даҕанча эһэ атаҕын аннынан сылыпыс гынан кэннинэн тахсыытыгар балтараа харыстаах саха быһаҕынан эһэ иһин түөһүн тылыттан самаҕын туорайыгар диэри тэлэ тардан кэбиспитэ, эһэ соҕотохтон алыс гына түспүтэ, өлөр тиһэх өбүгэтин ырыатын ыллаабыта. Бакамда эһэ сыыһа-халты туттардаҕына ытаары бэлэм илдьэ турбут алаҥаатын өрүтэ анньыалыы-анньыалыы соргу көтөҕөн «Алакыы! Алакыы!» диэн тыа сатарыйыаҕынан үс төгүл үөгүлээбитэ, үс төгүл хуордаабыта. Мин сырам таах хаалбатах, көрөн астынным, үөрдүм. Кырдьык да, дьороҕой туттуулаах, дьолуолаах табаҕайдаах үтүө булчут буолбуккун. Дьэ эрэ, ол буоллаҕына эһэ көхсүн хааныттан тоҕуста ытыһан ис, сирэйгин түһэххин суун, кини курдук күүстээх-уохтаах, кини курдук суостаах-уодаллаах, уордаах-кылыннаах буолуоҕуҥ. Ити кэнниттэн эһэ көхсүн сылаас хааныттан сиэнигэр тоҕус ытыс хааны иһэрпитэ, сирэйин түһэҕин сууйбута. Бултуйбут дьон эһэлэрин эттээн, астаан баран, кутаа оттунан аһаабыттара, үөллүбүт эмис эти элийэ быһан сии олорон Бакамда иһигэнигэр төннөрбүтүгэр туманнаах түбэни көрөн ааһыахпыт диэбитэ. Онон тоҕо төгүрүйэбит уол эһэтиттэн ыйыппыта. Тиийдэхпинэ кэпсиэҕим. Аһаан бүтэн баран, булчуттар эһэлэрин этин бысталаан, ыраас хаарга тэнитэ уурбуттара, кыыл-сүөл тыыппатын диэн тириитинэн саба тарпыттара, кинилэр күн дьааһыгырыыта сөп соҕус ыарахан сүгэһэрдээх төннөр суолларын туппуттара. Оҕонньордоох батыһыспытынан саҥата суох айаннаан испиттэрэ, аргыый аҕай хааман бастаан иһэр Бакамда ону-маны эргитэ саныыра. Кини бу түгэни күүппүтэ ыраатта, ол эрээри тиийэн кэлбит эмиэ да соһуччу. Һиэнинээн иккиэйэҕин нус-хас бүтэй барааннык олорон ааспыт 16 ыһыллара биир күрэс элэс гынан аастаҕа, эчи түргэнин эбитин. Чуумпу ыһыллар этилэр, чуумпу олох диэни сааһыгар билбэтэх оннооҕор Бакамда онно үөрэниэх курдук буолан испит эбээт. Куруутун өс-саас өһүөнүн эккирэтиһэр, кыргыһар өлөрсөр оннугар нус-хас олорор ордук эбит буоллаҕа. Ол гынан баран Бакамда ити ыһыллар тухары сүрэҕин түгэҕэр сүһүрэ сылдьыбыт сырҕан бааһын, өһүн-сааһын сиэнигэр кэриэс гынан этиэхтээҕэ. Дьэ ол тиийэн кэллэҕэ. Туманнаах түбэҕэ киирэр аартык ааныгар кэлбиттэригэр Даҕанча хараҕа хатанар бэлиэлээх тиитин анныгар оҕонньор сүгэһэрин түһэрбитэ уонна умса туттан сөҥөдүйэн турбахтаабыта. Уол эмиэ эһэтин үтүктэн сүгэһэрин түһэрэн баран өрө хантайан тиити көрөн турбута. Сүдү улахан чаллах тиит күн диэки өттүнэн улаханнык хайа суоруулааҕа, ол хабыллар хабар тотугар кини кэлэ-бара сылдьан көрдөҕүнэ, санаатын мэлдьи тыытар батары ытыллыбыт куорсуннаах оноҕос чоройон турара. «Дьэ, көрөн кэбис» диэбитэ кини көнө түһэн баран Бакамда. «Бу аата буолар, үйэ-саас тухары өс-саас бэлиэтэ хааннаах илкээни диэн. Кинини ардах суурайан, тыал милкийэн, хааны кубарыччы куурбут, улуу хоһууттар өстөөхтөрүн өһөрөн саастаахтарын дьаныйан баран хаалларар бэлиэлэрэ. Ол иһин да сэрэйбит эбиппин. Оттон ким бу бэлиэни хаалларбытай? Хаһан? Тоҕо? Бу хааннаах илкээнини тоҥ биис хоһууна маҥан мэкчи охсубута Эн аҕаҕын үрэн хоһууну өлөрөн баран, эн аҕаҥ хаанынан бу хайа суорбут тиитин кырааскалаабыта. Эн аҕаҥ борбуйун иҥиирин быһа ыппыт оноҕоһун ити тииккэ хатаан хаалларбыта. Мин бэйэлээх дьоһун сурахпыттан албын ааппыттан куттамматах ити мин охсубут хааннаах илкээнибин ирдээн эккирэттин, үрэн хоһуун иһин хаан өс сис өс ситистин диэн илдьит хаалларбыта. Ол илдьитин эйиэхэ этэр кэмим кэлбит быһыылаах. Холуҥ этэ хойдубут, буутуҥ этэ буспут. Туматтар үгэстэринэн хаас үйэ тухары иэстэһиллэр хаан өһү хитис. Эн итини тоҕо урут миэхэ кэпсээбэтэххиний? Уу ньулдьаҕай эрдэххинэ соруйан кэпсээбэтэҕим. Мөлтөх, куттаҕас, сыраан киһи буолан бараҥҥын ону истэн тугу туһаныаҥ этэй? Аҕаҥ туйаҕын хатарар үтүө киһи тахсыбыккын бүгүн эрэ көрдүм. Эһэтин ити тылларыттан даҕанча аах баран саҥатыттан матан турбахтыы түспүтэ, истибэтэҕин истэн, билбэтэҕин билэн улаханнык соһуйбута. Баран тииккэ тиийэн саҥата суох хайа суорууну имэрийэн көрбүтэ. Һуох, хаһааҥҥыттан эрэ аҕаммыт аҕатын хаана биллибэт этэ. Чэрдийбит баас оннун курдук күн уота харааччы сиэн кэбиспит. Онтон тииккэ батары ытыллыбыт куорсуннаах оноҕоһу сулбу тардан ылбыта уонна муодарҕаабыттыы эргим-ургум тутан көрбүтэ. Ох төбөтө тимир этэ, ырба курдук биилээх икки салаалааҕа. Саха урааҥхайдар оҥорбут охторо, эһэтэ быһаарбыта. Кинини Элэмэ Кустук диэн ааттыыллар. Үрэн хоһуун куотан, үрүйэни үрдүнэн көтөн, уҥуор үктэнэ түһүүтүгэр ити оҕунан борбуйун иҥиирин быһа ытан, онон боҕотуннаран өлөрбүттэр этэ. Даҕанча ох хаанын ханан да кыларыйан көрбөтөх сытыы кылаанын тарбаҕын төбөтүнэн таарыйан көрбүтэ. Эһэм Бакамда, дьэ соһуччу сүрдээх уолу кэпсээтиҥ. Ол иһин даҕаны бу кэнники кэмнэргэ бу бэлиэ таһынан аастаҕым ахсын тоҕо эрэ хааным оонньуур буолбута. Ол буоллаҕына мин аҕам өлүүтүн туһунан сиһилии билиэхпин баҕарабын. Ити кэлин өттүттэн уол эһэтиттэн ол урукку ааспыт быһылааннаах күн туһунан бэркэ болҕойон истибитэ, оҕонньор тугу көтүппэ тугу да көтүппэккэ кэпсээбитэ, ийэтин Майынчы да туһунан умнубатаҕа. Чэ, билигин барыах, диэбитэ Бакамда сүгэһэр маһын ылан кэтэ-кэтэ. Оҕо оннугар ууран кэбис. Хааннаах өс ситиһиллиэр диэри хайа суоруу баас буолан оспокко туруоҕа. Хаан өс ситиһилиннэҕинэ, кини ортотугар хараҕалана ытыллыбыт ох тостон түһүөҕэ. Ону кытта хайа суоруу үмүрүччү оһуоҕа. Даҕанча ийэ-аҕа диэни билбэккэ улааппыт буолан, билигин эрэ истибит ийэлээх аҕатын туһунан букатын туспа дьон курдук саныы испитэ. Туора киһи туһугар сааһын тухары билбэтэх, баҕар сааһын тухары түбэсиһэн көрсүө да суох дьонун кытта өлөрсөрүн туһунан өйдүүр-саныыр этэ. Эһэтэ кыра оҕо эрдэҕиттэн ыла кэпсиир урукку хоһууттар тустарынан умсулҕаннаах да үһүйээннэригэр кини биир суолу кыайан өйдөөбөтө. Тоҕо? Туох иһин өлөрсөллөрүн? Кини бастаан иһэр эһэтиттэн ол туһунан билигин эмиэ ыйыппыта: «Эһээ, дьон тоҕо кыргыһаллара өлөрсөллөрө буолуой?» Иҥсэттэн, Бакамда быһаччы быһаарбыта. «Орто Аан ийэ дойдуну тутан турар иҥсэттэн, атын дьон босхотун халаары. Оттон иҥсэрбэккэ олордохторуна?» «Дьэ оннуктар ону хайдах да гыммаккын, эн халаабатаххына эйигин халыыллар. Биһиги кими да халаабакка иҥсэрбэккэ олоробут дии Биһигини ким да билбэт, билэллэрэ буоллар сүгүн олордуохтара суох этэ. Сиэнэ уол хаҥата суох барбыта, кини эһэтин этиитин эргитэ саныы, муна тэнэ испитэ. Хара тыа баай ээ, ол гынан баран тоҕо өлөрсөллөр былдьаһаллар дии саныыра кини. Оттон Бакамда санаата букатын атын этэ. Кини кырдьыга иһиэниттэн атыны күүппүтэ. Аҕатын туһунан, хааннаах илкээни туһунан истээт, өс-саас уотунан умайа түһүөхтээх этэ. Хата ол оннугар туох эрэ солуута суоҕу тылласта. Барар дуо хааннаах өһү ситиһэ, ити барыта дьирикинэйдэр хааннарыттан. Аҕатын туматтар хааннара баһыйбыта буоллар атыннык туттуо этэ. Бакамда киһитэ Майынчаҕа эмиэ кыыһырара, ол быыһыгар эмиэ даҕаны атын санаа киирэн тахсара. Даҕанча кыра оҕо эрдэҕинэ этимнэ, бэйэтэ сыыста дуу, оччоҕо бука кини тылыттан тахсыа суох этэ. Оттон билигин туматтар үгэстэринэн аҕатын иһин тоҥ биистэртэн хаан өс ситиһэ барыа дуо? Уҥуохпун тутан бар. Даҕанча буур тайаҕы уонна сырҕан эһэни бултуоҕуттан ыла улахан санааҕа ылларбыта. Кыылларын этин холомотугар таһар кэмигэр эһэтин Бакамда хааннаах илкээнин туһунан кэпсээнэ кини ойуттан тахсан биэрбэтэҕэ. Онуоха эбии сааскы ичигэ, сүтүө күннэр уһуктан эрэр, айгыр-силик айылҕа барахсан кини уутун уйгуурдубуттара, уйулҕатын көтүппүттэрэ. Эдэр уолу ырыых, Ыраах ыырдары ыҥырбыттара, туспа дойдулар угуйбуттара. Даҕанча түбүктээх түүллэригэр сырҕан эһэ арҕаһын түүтүн адаарыччы туппут курдук күн аннын диэки тэлгэнэ тардыллан, уһаан-кэҥээн бара турар баай хара тыа бэрт үгүстүк киирэрэ. Кини дьолуолаах ыллыгын хайа хаампыт, тэлэн кэлбит улуу хоһууттар уһун суолларыгар оймуон, кэтит ыллыктарын тыырыан баҕарара, күн-түүн күүһүрэн испитэ, кыараҕас бүтэй холомоҕо тэһийбэт буолбута. Араас санаалар көймөстүбүт биир эмиэ утуйан биэрбэккэ эрэйдэммит түүнүн сарсыардатыгар даҕанча эһэтигэр эппитэ: «Иитэн-аһатан улаатынарбыт эһээм Бакамда, иһит эрэ этэр тылбын. Мин кэнники кэмҥэ утуйар уум көттө, тэһийбэт буоллум. Ити хааннаах илкээнини эккирэтэн барабын. Аҕам өстөөхтөрүгэр тоҥ биистэргэ тиийэн өс-саас ситистэрбин диэн баҕарабын». Бакамда эһигини ити тылларын истэн эгди буола түстэ. Ол аата туматтар хааннара кыайдаҕа, туматтар хааннара саҥартаҕа. Оҕом, иэним даҕанча, итинник эрэ тыллары эйигиттэн күүппүтүм. Бар, өстөөхтөртөн өһү иһитис, үрэн хоһууну иэстэс, оттон бараргар мин уҥуохпун тутан бар. Даҕанча эһэтин саҥатын олус соһуйа истибитэ. Кырдьыга кини туматтар кырдьаҕас киһини ыраах ыарах. ыарахан айаҥҥа соһон, боҕуу гыммакка өлөрөн, уҥуох тутан баралларын билэр эрээри, ол туһунан букатын санаабатах эбит этэ, мах бэрдэрэн саҥата суох олоро түспүтэ. «Оттон эн миигин кытта барыстаххына» диэбитэ кини. «Суох, мин уһун айаны кыайбаппын. Эн ылыммыт санааҕын толороргор мэһэй эрэ буолуом. Оччоҕо эт ас бэлэмнээн хаалларыам. Эн мин кэлэрбин кэтэс. Суох-ох, тукаам, мин өбүгэлэрбэр аттанар кэмим кэллэ. Эйигиттэн көрдөһөр көрдөһүүм диэн биһиги туматтар үгэспитинэн мин уҥуохпун тутан бар. Эн билигин барар сириҥ олус ыраах. Ол дойдуттан тыыннаах эргиллэн кэлэҕин эрэ кэлбэккин. Мин онно тиийэр кыаҕым суох. Өбүгэлэрим дойдуларыгар барбакка бу хоту муус чэҥ дойдутугар соҕотоҕун хаалан үөн-көйүүр, кыыл-сүөл аһылыга буолуохпун баҕарбаппын. Үгүс үйэлэртэн хаалбыт үгүс күүстээх оҕонньор этэн баран эҕирийбэтин даҕанча билбитэ. Ити кэнниттэн иккиэн арахсан аҥы-аҥы айанныыр суолларыгар оҥостон барбыттара. Даҕанча эһэтин этиитинэн тыа ортотугар аҕыс атахтаах араҥас оҥорбута. Араҥас аллараа өттүгэр кураанах маһы мунньан чохчолообута. Бакамда тайах эһэ этин үөлэ-үөлэ хатаран сиэнигэр өйү үлүктэ бэлэмнээбитэ. Кини ол сылдьан Даҕанчаҕа сүбэлиирэ, уолун ыйара. Иэним даҕанчаа, биһиги бу дойдуга аны иһилис тардан чэчириир кыахпыт суох буолла. Хаамайдар баһылыктара Эмчээгин да, Майааттар баһылыктара Энэгэй да манна кэллэхтэринэ биһигини күнтэн сүтэриэхтэрэ. Эҥкэллээмэ эбэҕэ киирэн олохсуй. Һиир уот уларыйдаҕына баҕар киһи хара буолуоҥ, үөскүөҥ, ууһуоҥ, кимнээҕэр чэчириэҥ. Оттон мин ол Кэллээмэ эбэҕэ хайдах гынан тиийиэмий? Даҕанча эһэтиттэн ыйытар. Күнүскү күн аннын диэки бараар, мас киирин кэтэҕин батыһаар, суолуҥ үс гыммыттан биирин барбытын кэннэ үс үрэх тардыытын араарар таас хайаҕа тиийэн кэлиэҥ. Ол таас хайаттан үс үрэх саҕаланан тус арҕаа, тус илин, тус соҕуруу түһүөхтэрэ. Уҥа илиигинэн бардаххына, Тигиилээх сирэйдээх дьирикинэ омуктарга тиийиэҥ, онон барыма. Оттон хаҥас илиигинэн бардаххына саһыл курдук албын саха урааҥхайдар улуу өрүстэригэр киириэҥ. Онон эмиэ барыма. Үс үрэхтэн ортокутун тутус. Ол түҥкэтэх үрэх ыппыт охтуу тус соҕуруу түһүөҕэ, барар сиргэр чопчу тиэрдиэҕэ. Түҥкэтэх үрэх таас кырбааттартан өрө тэйэ сытар сирдэрин ааһан, аллара киирдэххинэ үрэҕиҥ балачча кэҥиэ, дэбилкэй сүүрүктээх дохсун өрүскэ кубулуйуо. Кини икки өртө сатыы киһи эрэйинэн айанныыр мас аабылаана буолуо, ол иһин Өрүс сылбаҕыттан бэйэҕин уйар сөптөөх суон һыгынах булунан онно олорон айаннаа. Түҥкэтэх үрэх үөһээ сүүрүгүн булду эккирэтиһэ дьирикинэйдэр бэрт үгүстүк быһа охсон ааһаллар. Эн кинилэртэн бэркэ диэн һэрэн, кинилэр быстан-ойдон сылдьар эбэтэр аҕыйах ахсааннаах дьоҥҥо кыырт курдук саба түһээччилэр. Онтон Түҥкэтэх үрэх аллараа сүүрүгүн диэкинэн хаҥас диэки Тыаһыкы, Тылгыны, Мастаах диэн улуу күөллэр бааллар. Ол онно саха урааҥхайдар улуу өрүстэриттэн тахсан олохсуйбуттара ыраатта. Эн кинилэр харахтарын далыгар киирбэккэ айаннаа. Күнүһүн бүк сирдэргэ тахсан утуй, түүнүн сыгынаххар арбаҕынан саптан уһун. Ол курдук айаннаан этэҥҥэ буоллаххына киэҥ Кэллээмэ эбэҕэ тиийиэҕиҥ. Ол өрүскэ Киэҥ Кэллээмэҕэ бэрт үгүс биистэр, хоролор, дьирикинэйдэр, туматтар, саха урааҥхайдар бары симсэ, үтүрүһэ бэйэ-бэйэлэрин баайдарыгар иҥсэрсэ олороллор. Үгүс хааны тохпут охсуһууга-өлөрсүүгэ үөрүйэх киэҥ Кэллээмэ урдустарын кытта соҕотоҕун кыайан туруулаһыаҥ суоҕа. Соҕотоҕуҥ тоҥ биистэргэ тиийдэххинэ маҥан мэкчэ үҥүүтүн-батаһын аһылыга буолуоҕуҥ. Ол иһин ол онно Киэҥ Кэллээмэ эбэҕэ Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэ диэн сиргэ олохтоох туматтарга тиий. Эн кинилэри умайар уот кыһыл таҥастарынан эндэппэккэ билиэҕиҥ. Онно Арчикаан диэн хоһуун баар буолуоҕа. Эн киниэхэ тиийэн мин ааппыттан көрдөс. Даҕанча эһэтин тылларыттан эгди буолбута. Сөп эһээ, инньэ гыныаҕым. Бакамда өбүгэлэрин дойдуларын тоҕо эрэ күн аннын диэки баар сып-сырылас сылаас тыаллаах, уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ тунаар дойду диэн өйүгэр оҥорон көрөрө. Кини онно барыахтаах этэ. Күн анныгар уһуннук олорон бу дойдуга ол. Оҥорорун бүтэрбит, иэһин төлөөбүт, өбүгэлэрин дойдуларыгар аттанара уолдьаспыт киһи быһыытынан айанын тэрилин тэринэр айдааныгар түспүтэ. Кини туох баар таҥаһын-сабын, сэбин-сэбиргэлин барытын араҥаһын үрдүгэр муспута, илдьэ барарга санаммыта, оннуга да сөпкө дылыта. Бу дойдуга кини кимнээх булан кимиэхэ хаалларыай? Сиэнэ айанныыр ыраах дойдутугар бэйэтин кытта сигэ кэлгиэлээх һэлии муоһа уһуктаах модьу үҥүүтүн уонна сүгэһэр маһын эрэ ылыаҕа, онтон атын киниэхэ наадата суох. Даҕанча өйүөтэ бэлэм буолбута, оҕонньор эмиэ тэринэн бүппүтэ, эһэлии сиэннии арахсар кэмнэрэ тиийэн кэлбитэ. Кытаанах, аһыныгаһа суох кэм сиэринэн Даҕанча төһө да иһигэр харааһыннар, ону таһыгар таһаарбакка эрэ, араҥас үрдүгэр тыстаах баттахтаах эһэтин тириитин тэлгээбитэ, Бакамда буур тайах тириититтэн тигиллибит уһун бэрбээкэйинэн охсуллар саҕынньаҕын кэппитэ уонна араҥас үрдүгэр тахсан эһэ тириитигэр олорбута. Уҥа өттүгэр имигэс уһун быалаах үҥүүтүн уурбута, оттон хаҥас өттүгэр алаҥалаах нимчикаатын. Бакамда тахсан эрэр күнү утары көрөн олорон сиэнигэр даҕанчаҕа кэриэс кэс тылын эппитэ: «Туматтар биһиги тоҕус киһи үйэтин тухары хаан өһү ситиһээччибит, маҥан мэкчэттэн аҕаҥ иһин хаан өһү ситис, өстөөххүн өлөр, хаастааххын самнар, эттим, бүттүм, иэскин толор, үҥүүгүн хааннаа». Кырдьаҕас хоһуун кэс тыла даҕаны өһүллүбэт, уларыйбат ыар модун санаатын курдук быһаччы судургу этэ. Туматтар тыйыс сиэрдэринэн уйадыйыы, харах уута тохтуута диэн суох буолбута. Даҕанча эһэтин кэриэс тылын истэн туран баран эмиэ судургутук «Сөп эһээ, мин эн эппиккин толоруом» диэбитэ. Ол кэнниттэн саҕынньаҕын арынан олорор оҕонньору сытыы муос уһуктаах үҥүүнэн сүрэххэ түһэн өлөрөн кэбиспитэ. Хаан чоккуруу сылдьар үҥүүтүн халлаан диэки өрүтэ анньа-анньа туматтар үгэстэринэн үстэ «Алакыы! Алакыы! Алакыы!» диэн хаһыытаабыта, араҥастан ыстанан түһээт, эһэтэ эппитин курдук анныгар уот анньан кэбиспитэ. Тууспан кутаа тииттэр чыпчаалларыгар диэри харбаспыта, бэрт сотору Бакамдаттан, кини араҥаһыттан туох да хаалбатаҕа, өрүкүйэр буруо буолан үөһээ көппүтэ, өбүгэлэрин дойдутугар барбыта. Бу Орто Аан Ийэ дойдуга букатын кэлбит диэн суох. Өлүү диэн айгыр-силик айылҕа хотун оҥоһуута буоллаҕа. Ол гынан баран киһи барахсан аламай маҥан күн сырдыгын аҕыйах да кэмҥэ көрөн ааһаахтыыр, ол мутугунан быраҕар муҥур үйэлэригэр сорохтор үтүөнү үйэлээҕи, сырдыгы сыаналааҕы оҥорон бараллар, оттон Бакамда кэнниттэн хаан өс хааллаҕа. Ол хаан өс төһө өр барыай, төһөлөөх ыччат дьон сырдык тыыннарыгар туруой? Иккис түһүмэх. Кэриими ситэрэ. Тоҥ биис чуоһа. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан илэ дойдуга уол оҕо барахсан ортотунан курданан, уһугунан-дугунан сылдьарын усталаах туоратыгар оччоттон баччаҕа диэри эрэй бөҕөнү эҥэринэн тэлэргэ, муҥ бөҕөнү муннунан тыырарга ананан айыллар буоллаҕа эбээт. Оччоттон баччаҕа диэри уол оҕо барахсан күн күбэй ийэтин көмүс күөмчүтүттэн, киэҥ киэлититтэн төлө көтөн тахсан күөх окко күөлэһийэ түһүөҕүттэн, орто дойду олоҕор оннун булуор диэри киһи-хара буолуор кэриимин ситэрэ, кини осхордоох, оҥкуллаах орто аан ийэ дойдуну уһаты-туора сыыйбахтыы турдаҕа, киэҥ сирдэри тилэҕинэн тэнитиэ, айдам аартыктары атаҕынан аймыа буоллаҕа. Ол да иһин саталлаах саха урааҥхайдар уол оҕо ат кулун үс дойду кэриимин ситэрэн, үс төгүл саадаҕын курданан эрэ баран олоххо оннун булунар, киһи-хара буолар дииллэрэ. Ол сылдьан кини уораҕайдаах санаалаахтары кытта умсарсыа, кырыктаах санаалаахтары кытта кыдыйсыа, өһүөннээх өйдөөхтөрү кытта өлөрсүө. Ханна тиийэн улуу дойду урдустарыттан, дириҥ дойду дьилбиттэриттэн боҕуттан, уһун уҥуоҕа урусхал, кылгас уҥуоҕа кыдьымах буолуоҕун ким билиэй? Ким инникитин тымтыктанан көрбүтэ баарай? Даҕанча үс үрэх тардыытын араарар үрдүк сискэ тиийэн кэлбитэ, тыа ортотугар ала-чуо үрдээн турар чурбука тэллэҕэр тиийэн кэлиитигэр лиҥкир мастаах түҥ тыаҕа тула чуҥкунуур чуумпу сабардаабыта, сымнаҕас ыарахан эһэ дэпсэли тууйа ыга баттаабыта. Тугу эрэ күүппүттүү көтөр кынаттаах айдаана хам барбыта, сүүрэр атахтаах эмиэ кирийэн ылычыпсыппыта, саспыта. Эмискэ тыал түспүтэ. Хам бааччы турбут тииттэр уһуктаах төбөлөрө иэҕэҥнээн, ыһыллан-бураллан ылбыттара, хойуу лабаалар сапсынан барбыттара, түҥ сис куугунуу иҥиэттэ түспүтэ. Баай хара тыа иһин түгэҕиттэн ынчыктаан ыҥыранан ылбыта, салгыҥҥа хаппыт мутуктар кур туораахтар көппүттэрэ, күрүс тыал балаһата сиртэн кураанах сэбирдэхтэри хабан ылан эргичитэн кулахаччыппыта. Былыттар улам харааран ыаһыран халлаан ортотугар мустан барбыттара, күн ортото борук-сорук буолбута, онтон бөдөҥ таммахтар таммахтар түһэн тобугураппыттара. Эмискэ халлааны хайа суруйан намтаабыт уулаах былыттарга чаҕылҕан чаҕылыйбыта. Этиҥ бастаан кыракый чай таастары лачыгырата оонньуурдуу уулаах адаархай былыттары аргыый имэрийтэлээн ылбыта, кыра-кыратык чачыгыраан көрүтэлээн баран тохтотолоон хаалбыта. Онтон эмискэ күүрэн кэлбитэ. Күрбэ таастары хайаттан көнүтэлээн кэбиспиттии, былыттан былыкка лүһүгүрүү сүүрбүтэ, бэйэтиттэн бэйэтэ тэптибиттии улааттар улаатан, халлаантан хайаны сиргэ сууллара аспыта, аллараа түһэн ыараханнык тэйиэккэлииринии сир дьигиһийэр, бары-барыта өрүтэ эккирии түһүөр диэри дириҥник, иҥсэлээхтик лүҥ-лүҥ гына лүҥсүйбүтэ. Этиҥ соруйан олус улгумнук истибиттии, тута ардах күүһүрэн, ыаҕастаах уунан куппута. Чаҕылҕан быыстала суох сандаарара, этиҥ быыстала суох этэрэ, ордук ардах хойуу ситимин быыһынан чугастааҕы тииттэр күлүктэрэ нэһиилэ барыһан көстөллөрө. Бэрт сотору оҥкучах сирдэрэ уу хабарыһан көстөллөрө. Бэрт сотору оҥкучах сирдэргэ уу халыйбыта, онтон туола охсон таһынан баран эмиэ эниэ устун будулхай сүүрээн буолан таҥнары курулаабыта. Быыстала суох сааллар этиҥтэн сир титириирэ, чаҕылҕан дапсыыра хараҕы саатардара. Үөһэттэн түһэр уу күүстээх күрүлгэн буолан таастан тааска охсуллан таҥнары курулуура, дохсун уох, дьулаан күүс төлө барбыта тула көрүлүүрэ. Туохха да туолбат-топпот аан ийэ дойду мин эрэ туспар айыллыбыта диэн санаалаах иэдьэгэй эттээх икки атах айгыр-силик айылҕа хотун амырыыннаах күүстэригэр холоотоххо олус да отоххун ээ. Ол да иһин өркөн өйгүнэн өттөйөн эрдэҕиҥ. Оо, аны ону сатаан туһанарыҥ эбитэ буоллар даа. Даҕанча дьирикинэйдэр хааннара этиҥнээх ардах иһэр сибикитин этинэн-хаанынан эрдэттэн билэн, модун килиэ сымара таас хаспаҕар кирийэн олорон күүппүтэ. Хаһааҥҥыта Ханнык күүс хаспыта биллибэт кыракый хаспаҕар киирэн олорон кини эрэх-турах санаммыта уонна ити амырыын күүс дуолан оонньуутун дьулайа даҕаны, соһуйа даҕаны көрөн олорбута. Даҕанча эмиэ урут кыра эрдэҕинэ эһэтин түһэҕэр олорорун саҕанааҕытыныы кып-кыра олус мөлтөх, туох да көмүскэлэ суох курдук санаммыта. Кинини биир этиҥ сааллыыта, биир чаҕылҕан дапсыыра, биир сомоҕо таас күн сириттэн соҕотохто сүтэрэр кыахтааҕа. Бу түҥ сискэ кини өлөр хаһыытын ким истиэй? Ким билэн кинини суохтуой? Тыал быһа охсубут сэбирдэҕин, сиргэ түспүт таммахтыы иҥэн-сүтэн бэрт дэбигис суох буолуон сөбүн санаан кини ычата кыратын бэркиһии олорбута. Ол икки ардыгар эмискэ саҕаламмытын курдук эмискэ аста охсубута, Сүллэр этиҥтүҥ тыа үрдүнэн улам ыраата лүһүгүрүү турбута, чаҕылҕан сандаарара эмиэ тохтообута, былыт сотору дьайҕарбыта, тииттэр уһуктаах төбөлөрүн быыһынан күөх халлаан көстүбүтэ. Онон намыһах уулаах былыттар ааспыт этиҥи эккирэтэн түһэ турбуттара, сотору күн барахсан күнүмүрдээбитинэн тахсан кэлбитэ, уорастыйбыта ааһан, ардах кэннинээҕи торго торҕо күөҕүнэн көрбүт тыаны сырдаппыта. Даҕанча саспыт хаспаҕыттан тахсан тыыллаҥнаабыта, эргиччи көрүммүтэ. Сыс тыа хас сэбирдэҕэ, мутукчата барыта сабыс-саҥа сууммут, ыраастыйбыт, кирэ-хаҕа барбыт этэ. Ааһар тыалтан илибириир мутуктартан ыраас, бөдөҥ таммахтар сиргэ түһэллэрэ. Сир сымнаабыт, ууну испит таба муоҕа үктээтэххэ дыгдаҥнас буолбут этэ. Салгын дьикти үчүгэй сытынан аҥылыйара, онно баара саҥа тыллан эрэр мутукча сыта, даҕанча быһааран билбэт салгыҥҥа тарҕаммыт эҥин араас сыт-сымар. Арай кини дьирикинэйдэрдии сытымсах таныыта итини барытын олус сөбүлээн этигэр-хааныгар иҥэрэрэ. Сымнаабыт мутуктар атах анныгар тостубакка имиллэллэр эрэ, даҕанча сөрүүн хойуу таммахтары сүгэн турар мутукчалары сэбирдэхтэри сэрэнэн тумнан, тыаһа суох аргыый аҕай үктэнитэлээн, үөһэ чурбукаҕа ыттыбыта. Айан көтөрө тохтоон ааһар бэлиэ сири чуо булар, эмиэ ол кэриэтэ даҕанча таас чомчоҕойго тахсыбыта. Кини хайа өргөһүгэр тахсан барар сирин үөһэттэн таҥнары көрбүтэ, ол көрдөҕүнэ, бииртэн биир дьикти көстүү арыллан нэлэһийбитэ. Сааскы тумарык быыһынан ырыых ыраах сиртэн сир арыллан, дьааҥыттан дьааҥылар дьапталлан, үрэхтэн үрэхтэр үөскээн, муҥура уһуга биллибэттик эҥсиллэн эҥээттэн, чуораадыйан тунааран соҕуруу күн аннын диэки түһэн бара турбуттара. Харах ыларынан баай хара тыа барахсан хараҥа күөх кэрискэтэ хайалар сирэйдэрин күөх торҕонон саба бүрүйэн турара. Улуу дьааҥылар быыстарыгар кыһыҥҥы силлиэлэр типпит, уулбакка сытар хаар хомурахтар кылбаһаллара. Хайалар синньигэс аппаларынан күнтэн күүс ылбыт, күйгүөрбүт сүүрээннэр аллараа тэбинэн күн уотугар күлүмнүү оонньууллара, аллараа киирэн добун үрэхтэргэ кубулуйан дэбилийэ долгуйа усталлара. Үрэхтэр хочолоругар хайыы-үйэҕэ хаар ууллан, сыһыы-хонуу көҕөрөн эрэрэ. Күөх мууһунан күлтэччи көрөн олорор күөллэр кытыылара уу буолан күн уотугар күлэ-оонньуу дьиримнэһэллэрэ, ирбит сииктээх буортан күөх от бытыгыраабыт, оттон кырдалларга ньургуһун аппыт этэ. Үрэхтэр өнньүөстэрин кэрийэ симсэ үүммүт талахтар бүөрдэрэ бөскөйө тыллан тунаарыйан көстөллөрө. Сылаас кэм, тот кэм, үгүс аһылыктаах өҥ кэм кэлэн иһэрин биллэрэ. Олортон дьикти үчүгэй саас сыта тарҕанара. Таастан тааска охсуллан барылыыр-бирилиир күрүлгэн чыычаахтар ырыалара, кыыл-сүөл саҥата-иҥэтэ кыһыҥҥы улук ууттан уһуктан эрэр айгыр-силик айылҕа барахсан айдаана барыта тиллии, тыыннаах буолуу кэрэ дьикти ырыата-тойуга, үҥкүүтэ-битиитэ буолан даҕанча дууһатын толорбута, кутун-сүрүн сүүйбүтэ. Сааскы кэрэ кэм сиэмэ тыллыыта, олох туругуруута, өлүү-сүтүү диэн экчи мэлдьэһэрэ. Күн көрөн чаҕыллан турдаҕына сэбирдэх тыллан сипсиһэн эрдэҕинэ тыын быстара, олох сарбыллара ама хайдах хатаныай? Ол хайдах да санааҕа баппат, олоххо дьүөрэлэспэт, ону кут-сүр ылыммат. Даҕанча үүнэн тыллан эрэр этэ-хаана айгылаах, айылгылаах кэмҥэ сөп түбэһэн үөрүү-көтүү, өрө көтөҕүллүү кинини тиирэ киэптээбитэ, кини ханна тугу гына баран иһэрин таһы-быһа умнубута. Даҕанча сүгэһэрин устан этиҥнээх ардах кэннинээҕи дьикти ыраас салгын түөһүн муҥунан эҕирийэ тыынан, олоро түһэн сынньанарга санаммыта. Ол эрээри кэннин диэки эргиллээт сонно тута ойон турбута. Тоҥ биис илкээнитин көрө биэрбитэ. Чочумаас түҥкэтэх өртүгэр таас быыһыгар тыал-куус эриэн бүк тах үүммүт муҥур төбөлөөх суон бэһэ турара. Кини күн ортотугар даҕанча бэркэ диэн билэр куорсуннаах оноҕоһо хороллон турара. Тоҥ биис хоһууна манна эмиэ тохтоон суостаах бэлиэтин хаалларан барбыт этэ. Куорсуннаах оноҕос урукку кэм илдьитэ, уолга кини ханна баран иһэрин тута өйдөппүтэ. Даҕанча тоҥ биис чуоһун таба тутуһан иһэрин билбитэ. Тулатааҕы эйэлээх эйгэ үөдүппүт нус бараан эйэҕэс санаалара, сырдык иэйиилэрэ киэр үүрүллүбүттэрэ, кэлэр төрүөххэ кэһии гынан хаалларбыт өс-саас эркээйитэ уолу, уолу инники угуйбута, даҕанча ууруох буолбут сүгэһэрин эмиэ ылан олорон сынньаммакка хойуу сэппэрээктэр талахтар сиҥнэри үүммүт кэдээл халдьаайытынан кыыллар тэпсибит ыллыктарын устун аллараа киирбитэ. Түҥкэтэх өрүс устун Түҥкэтэх өрүс баай хара тыаны хайа суруйан, чачыгыр таас дьааҥылары тоҕо солоон, тус соҕуруу күн аннын диэки түһэн бара турара. Даҕанча тоҥ биис хоһуунун илкээнитэ ыйбытын батыһан өрүс төбөтүнээҕи таас куолларааҥҥа киирбитэ. Хойуу тыаны бүрүнэ үүммүт бүгүллэх систэр мөгүөннээх арҕастара дириҥ хапчаан эркинин кэннигэр саһаллара. Аллараа хапчаан түгэҕэр сүүрүгүрэр уу таастан тааска ыстанар күрүлгэн буолан күүгэннирэ устара. Күүстээх сүүрүк сүргэлэрин көтөҕөн эбитэ дуу, эбэтэр кини тугу эмэни аҕаларын кэтэһэллэрэ дуу, чугастааҕы тыа көтөрдөрө манна мустубут этилэр. Күрүлгэн тыаһын баһыйаары, куоластарын муҥунан хааҕырҕаһан кэпсэтэргэ дылылара. Даҕанча айаннаабытын төрдүс күнүгэр хайатын хапчаана кэҥээн, сыҕаллан бастаан киэҥ нэлэккэй аппаҕа кубулуйбута, онтон айанньыт намыһах хочоҕо тахсыбыта, үрэҕэ эмиэ кэҥээбитэ, сүүрүгэ уоскуйбута, обургу өрүскэ кубулуйан күн аннын диэки долгуйа устубута. Уол өссө соҕуруу барбытыгар кини хас да салааламмыта, бэрт үгүс арыыламмыта. Симилэҕинэн, араас талахтарынан сиҥнэри үүммүт кытылларга кус арааһа дэлэй этэ. Араас ыраас хордоҕойдорго улардар охсоллоро, талахтар быыстарынан саҥа түүлээн эрэр элэмэс куобахтар элэҥнэһэллэрэ. Саас уу тахсарын кытта көтөр кынаттаах үөрэ ким да кинилэри тыыппат, үргүппэт дэлэй аһылыктаах хоту сиргэ тардыспытынан барбыттара. Оттон улуу маҥан дуол Унаа уйаара-кэйээрэ суох күөҥ күөх торҕону тэнитэ тарпыт курдук күөх дуолга кубулуйуута, тыһыынчанан күөллэрэ ууллан күлүмүрдэһиитэ, көтөр кынаттаах бииһэ төрүү-ууһуу, айгыр-силик айылҕа барахсан төрдө-төбөтө көстүбэт, уһуга уҥуоргута биллибэт өлбөт-сүппэт улуу эргиирин толору ол онно көҥү түспүттэрэ. Көтөр кэлиитэ өрүс эстэн күрүлүүр-барылыыр кэмигэр аҕыйах хонук устата буолара, түүннэри-күнүстэри өй мэйдээҕи тулуппат кус-хаас саҥата улам намыраан, билигин даҕанча устар кэмигэр букатын чуумпурбут этэ. Ол да буоллар түҥкэтэх өрүс тардыытыгар кини элгээннэригэр, ууларыгар хаалбыт кус дэлэйэ, тыаһа-ууһа суос-соҕотоҕун иһэр киһини бөрүкү улахан куттал дии санаабаттара. Киниттэн букатын да үргүбэттэрэ. Даҕанча өйүөтэ бүппүтэ быданнаабыта, ол иһин кинилэртэн эмистэрин тааһынан быраҕан, маһынан эпчиргэлээн ылан үөрэн сиирэ. Ол гынан баран өрүс кытыытынан айанныыр олус ыарахан этэ. Талаҕа олус хойуута, сылбаҕа олус үксэ. Онуоха эбии кини хаста да халаан уутун баһыгар тахсыбыт балыгы бултаһа сылдьар эһэлэри көрөн аһартаабыта. Даҕанча ыран, сылайан иһэн арҕахтан аччыктаан тахсыбыт кыыллары ырааҕынан тумнан ааһыталаабыта. Өрүс мунньубут сылбахтарын таһыгар биирдэ кураанах маһы хомуйан кутаа оттон кус үөлэн сии олорон уол олус бытаанын, ити курдук айаннаан сири үөтэппэтин, үөтэлэппэтин туһунан санаабыта. Ол олорон эһэтин сүбэтин өйдөөн ылбыта. Кини таһыгар баар сылбахха өрүс сүүрүгэ уонунан сүүһүнэн да буолуо сылларга муспут араас суол маһа кыстанан сытара. Сааскы кыдьымах үлтү солоон ньыгыл кыһыл этин эрэ хааллартаабыт, булгурута сынньаталаабыт этэ. Даҕанча аһаан бүтэ охсон, ойон туран аттыгар кыстана сытар сылбахтан сөп буолуо диэбит тиитин талан ылбыта уонна үҥкүрүтэн ууга киллэрбитэ. Дүлүҥ кинини уйбута буолан баран эргичиҥнии сылдьара. Даҕанча эһэтэ сүбэлээбитин курдук иккис дүлүҥү киллэрэн бастакытыгар талах сигэнэн эпсэри баайбыта. Дүлүҥнэр кинини уйбуттара уонна мөхсүбэт буолбуттара. Даҕанча уһун ураҕас ылан үөс диэки анньыммыта, кини бастаан бытаан сүүрүктээх өрүс салаатынан устубута, барбахтыы түһэн баран уол эр ылан улам иһирдьэ сүрүн үөскэ киирэн барбыта. Сүрүн үөскэ сүүрүк күүстээх этэ. Уол олорон иһэр дүлүҥнэрин хабан ылан түргэн-түргэнник элэгэлдьиппитэ, кытыыга сылбах кыстаммыт арыыларыгар чычаас кумах чаардарга сыбаан кэбиһээри гыннаҕына даҕанча уһун ураҕас маһынан анньынара. Ол эрээри ураҕас тиийбэт сиригэр кэллэҕинэ дүлүҥнэри сүүрүк хайа талбытынан тутара, араастаан түҥ-таҥ эргичиҥнэтэрэ. Эрэй киһини үөрэтэр, уол сылбахтан сааскы көмүөл мууһа тырыыҥкалаабыт маһыттан хайа тардан ылан эрдии оҥостубута. Билигин Онон салайан дириҥ да сиргэ талбытынан устар буолбута. Даҕанча өрүс устун устарга үөрэнэн, кини майгытын-сигилитин билсэн истэҕин аайы симилэҕи, аабылааны кэтэн, сатыы айанныырдааҕар ордугун өйдөөбүтэ, биллэн турар түргэн сүүрүккэ түөрэккэй дүлүҥ үрдүгэр айанныыр кутталлааҕа, Даҕанча эдэр хорсун киһи кутталлаах да буоллар түргэнин ордорбута. Күүстээх сүүрүк Бурууларга эриллэ-бурулла мастар саҕаларыгар охсулла күүгэннэри устара, даҕанча бастаан утаа ону бэркэ чаҕыйа-дьулайа көрбүтэ, онтон улам үөрэнэн, ахсым өрүс бары кубулҕаттарын дьибилгэттэрин эрдэттэн таайан иһэр этэ. Кини аччыктаатаҕына, сылайдаҕына, тохтоон аһаан, сынньанан ааһыан баҕардаҕына, арыылары тумнан ааһар салаалартан биирдэстэрин эмэ тутуһара. Онно Сааскы чуумпу уу баһыгар балык дэлэйдик тахсара. Балыктар эмиэ ыар муус сүгэһэр хаайыыларыттан босхолонон, өрүс сылбархай саҥа уутун устун хонууга тахсыбыт халаан төбөлөрүн былдьаспыттара. Онно бууттаах бил балык кыра балыгы эккирэтэн чычаас уу ньуурун түүрэн бүгүллүҥнэтэн ылара. Сытыы, сымса сиэмэх быйыттар, ойуу дьэрэкээн алыһардар элэҥнэһэллэрэ, сордоҥнор сундулуһаллара. Ол аайы сыыс балык бытархай тааһы таммалаппытыныы сүүһүнэн хайысханан куотан ирбинньиктэһэ дьирибинэһэллэрэ. Даҕанча улахан балыгы бултаспат этэ. Бууттаах били Били дуу, сордоҥу дуу сыгынньах илиигинэн тутуоҥ суоҕа. Даҕанча ол иһин һэлии муоһуттан кыһыны быһа эһэтэ чочуйан оҥорбут күөгүтүнэн кыра балыгы хаптаран ылан тута үөлэн сиир этэ. Ама күөххэ киһи аччыктыы сылдьыа дуо диэн ийэтин дьоно дьирикинэйдэр этэллэригэр дылы булчут киһиэхэ ас бастыҥа күөх далайга, баай хара тыаҕа тардыллан турара. Даҕанча айаҕар кыһаллыбакка айаннаан испитэ. Күндэлэс күн сырдык түүннэр, тула уһуктубут уйгуурбут тыа хонуу суугуна, көтөр-сүүрэр саҥата өрүс дохсун сүүрүгэ уйулҕатын көтүтэн даҕанча били куттал туһунан эһэтин сэрэтиитин таһы умнан кэбиспитэ. Алдьархайга эмискэ ыы муннунан кэтиллэн эрэ баран дьэ өйдөөбүтэ. Уол дүлүҥүнэн устубута төрдүс хонугар барбыта. Намыһах хаптаҕай кытыылардаах сөкү бадараан сирдэр ааспыттара быданнаабыта, сороҕор арҕаа, сороҕор илин өртүттэн үрдүк мырааннар өрүскэ ыган кэлитэлиир буолбуттара, кинилэр анныларынан өрүс дириҥ, туруору кыһамнары тоҕо суурайан ааһыталаабыта субаҕай быстан киһи үрдүгэр түһүөх айылаах таҥнары өҥөйөн барыһан турар буолаллара. Оннук сирдэргэ айана олус түргэтиирэ, туруору эркин тааска үлтү түһүөхтүк дьэргэйэ устара. Биирдэ күнүс оннук өрүс хайа сүүрбүт кэлтэгэй хайатын мүлчү көтөөт даҕанча сылбах кыстаммыт харыйалаах үрдүк арыыны көрө түспүтэ. Өрүһэ кини икки өртүнэн икки салаа буолан түһэрэ, уол күнүс аһыы илигэ. Инньэ гынан кытыыга тахсан кумахха таалалаан сытыан уонна уот оттунан аһыан баҕарбыта. Сыгынаҕын бытаан сүүрүктээх уҥа салаа диэки салайбыта. Уҥа салаа киэҥ уонна чычаас этэ, онон-манан харгылар эрилкэй долгуннарынан кэрэлэнэ сыталлара. Даҕанча кумах кытыыга чугаһыах буолан иһэн уһун уктаах атараны туппут дьэрэкээннээх таҥастаах киһини көрө биэрбитэ. Соһуччута бэрдиттэн уол анньынан иһэр ураҕаһын ыһыктан олоро түспүтэ. Дьэрэкээннээх таҥастаах киһи эмиэ соһуйбута, тугу эрэ улаханнык хаһыытаан сатарыппыта, даҕанча киһи хаһыытыттан ходьох гынаат ойон турбута. Уонна ураҕаһынан харса суох үөс диэки анньынан барбыта. Кытыытын Кытыытааҕы киһи кини хаһыытыгар хардарбакка туох да саҥата суох куотан эрэр киһини эккирэтэрдии туттубута. Оччотооҕу кэмҥэ куруутун да оннук буолара: куотан эрэри эккирэт, эккирэтэн эрэртэн куот. Куотан эрэр киһи хайаатар да туох эрэ куһаҕаны оҥорбутун дуу, оҥороору сылдьарын дуу курдук. Уһун атаралаах киһи өссө улаханнык хаһыытаабыта, онно тута тыаттан биэс-алта киһи сулбу ыстанан тахсан кытыынан төттөрү-таары сүүрэкэлэспиттэрэ. Даҕанча сыгынаҕын хаҥас арыы диэки салайан харса суох анньынан испитэ, күүстээх сүүрүк чугаһаабыта буолан баран, иннигэр кэтит баҕайы харгы кэрэлэнэ сытара. Онно сүүрүк үллэ-үллэ түһэрэ, кумаҕы ытыйан будулутара. Даҕанча кытыыга сырсыакалаһар дьон уу сэптээхтэрэ буолуо диэн куттаммыта. Оччоҕо дүлүҥэ кумахха олордор эрэ ситэн ылаллара чуолкай этэ. Ол эрээри кытыы дьон кинини уунан эккирэппэтэхтэрэ. Сыгынаҕа Чаарга олорботоҕо, харгыны мүччү түһэн үөс сүүрүккэ оҕустаран түргэн-түргэнник элэгэлдьийбитэ. Кытыытааҕы дьон кыһыыларыгар ыраатан эрэр уолу оҕунан ытыалаабыттара, биэс-алта ох кэлэн даҕанчаны сыыһа-халты түспүттэрэ, ох саа далыттан тахсаат, даҕанча сыгынахха хатаммыт түүлээх оноҕоһу ылан кытыы дьоҥҥо көрдөрөрдүү үөһэ ууммута, ортотунан тосту туппута уонна ууга киэр илгибитэ. Ол кэнниттэн бэйэтин үҥүүтүн ылан Үөһээ ууна-ууна күөмэйин муҥунан үөгүлээбитэ: «Муҥур илиилээр, тумат хоһуунун эһиги кыайан тутуоххут дуо? Алакыы! Алакыы! Алакыы!» Тумат уолун өрөгөйдөөх хаһыыта ой дуораана буолан кытылтан кытылга охсуллан бара турбута. Даҕанча дьирикинэйдэри көрсүөҕүттэн бэттэх бэркэ сэрэнэн тула өртүн кыраҕатык кэтэнэ испитэ, эһэтин сэрэтиитин дьэ өйдөөн, сыгынаҕар абырҕаланан, отунан-маһынан хахха оҥостон саһан айаннаабыта. Күнүһүн кини ол хаххаттан тахсыбат этэ, онно сытан бэркэ болҕойон икки кытыыны кэтэһэрэ. Өрүс уҥа өттүнэн сотору-сотору үрдүк мырааннар ыга үтэн кэлэллэрэ, кинилэр утарыта киэҥ нэлэмэн хонуулар көстүтэлиир буолбуттара. Онно хаҥас кытылга Даҕанча хаста да ыраах буруону көрүтэлээн аһартаабыта. Киэһээҥҥи чуумпуну аймаан ол диэкиттэн туох эрэ кини билбэт сүдү улахан кыылын хаһыыта иһиллитэлээбитэ. Ол хаһыы дуораана мыраантан мырааҥҥа охсуллан ынырыга сүрэ бэрдэ. Даҕанча куйахата түрүтэ тардан ылбыта. Кини тайах, таба, эһэ, бөрө хаһыыларын эндэппэккэ билэрэ. Оттон бу хайаларын да хаһыытыгар маарыннаабат өссө улахан суостаах этэ. Баай хара тыаҕа эҥин дьикти кыыллар баар буоллахтара дии санаабыта уол. Халлааннаан турар халааннаан турар сааскы өрүс, мэндээрэн киэҥ этэ, сорох сирдэринэн наһаа кэҥээн уҥуоргу тииттэр ырыых-ыраах кыччаан-аччаан көстөллөрө, уол ааһан иһэр кытыл тыатын бэркэ сиһилии одуулаһара. Ол курдук айаннаан иһэн биирдэ күн ортотун саҕана өрүс эргийиитигэр инники ыраах туох эрэ хараарыҥныырын көрбүтэ. Бастаан Тайах өрүһү туораан истэҕэ дуу диэх курдук санаан иһэн, дьирикинэйдэр сэрэх хааннара имнэнэн хайдах эрэ этэ тардан сыгынаҕын тоҕой кэннигэр таһаарбыта. Тоҕой хойуу үөттэринэн күлүктэнэн көрдөҕүнэ хамныыр харата тайахтан букатын атын буолан биэрбитэ. Уһуктаах тумустаах улахан мас тыы сүүрүктэн иҥнибэккэ түргэн үлүгэрдик өрүһү туораан эрэрэ. Кэтит мас тыыга муостаах бэргэһэлээх икки киһи олорон иһэллэрэ. Бастакыта торум курдук бытыктаах киһи алаҥааны туппут этэ, кинини утары олорор эдэр киһи кэтит салбахтардаах эрдиинэн эрдинэн элэҥнэтэрэ, ол аайы тыы олус түргэнник дьулуруйара. Эрдэ сэрэнэн тохтообутуттан уол олус үөрбүтэ. Кини бытаан, нэс сыгынаҕын тыы адьас тэһиппэккэ ситэ баттыах эбит этэ. Оччоҕо Даҕанча сыгынаҕын кытыыга тарпыта уонна бэйэтэ тахсан талах быыһыгар саспыта. Кини кимнэрэ-туохтара биллибэт хайдах быһыылаахтарын-майгылаахтарын удумаҕалаан да көрбөт дьонугар көстүөн чаҕыйбыта. Уол бу дьон үгүс буолалларын, өлөр кутталлаахтарын этинэн-хаанынан сэрэйбитэ, күнү быһа хойуу талах быыһыгар саһан сыппыта. Киэһэрэн барыыта били кини уйулҕатын көтүппүт, алардар тииттэрин быыстарынан дуораһыйбыт Ханнык да кыыл саҥатыгар маарыннаабат дуолан хаһыа эмиэ сатараабыта, уол кирийиэҕинэн кирийбитэ, күн киириитэ сөрүүн буолбута, сиик түспүтэ. Чуумпурбут уоскуйбут хотоол устун аһыы сыттаах буруо тарҕаммыта бэрт хойутук үрэх үрдүн үллүйбүтэ, саһан сытар уол муннун кычыгылаппыта. Даҕанча сытар сириттэн чуҥнаан ханна туох баарын балачча удумаҕалаппыта, уҥа диэки Алаҥа сиһин курдук токуруйа иилии сытар күөл өрүһү кытта силбэһэр төрдүгэр холомолорго маарынныыр үгүс дьиэ көстөрө, били тыылаах дьон онтон сылдьар быһыылаахтара. Чаачар курдук күөл олус киэҥ көнө хонууну иилии түһэн сытара, онно күөл үрдүгэр дьиэлээх омуктар иитэр бэрт үгүс кыыллара мэччийэ сылдьаллар этэ. Даҕанча үрүҥ-хара ойуулаах эриэн дьүһүннээх икки муостаах кыыллара аан бастаан көрбүтэ. Кинилэр тайахтартан намыһах, ол эрээри табалардааҕар улахан этилэр. Таба, тайах курдук тыаҕа тахсыбакка наар сыһыыга сылдьан хонууга үүнэр оту кирэллэрэ. Тас көрүҥнэриттэн көрдөххө сымнаҕас, нэс быһыылаахтара, таба, тайах курдук тэһии буолбатах этилэр, эһэ курдук киҥнэрэ да суоҕа. Даҕанча били эһэтэ киниэхэ кэпсиир саталлаах саха урааҥхайдар сүөһүлэрэ ынах диэн буоллаҕа, Оччоҕо тумулга олохсуйан олорооччулар кинилэр буоллахтара диэн таайбыта. Кини олус муодарҕаан, өссө сыныйан көрөөрү ынахтарга сыыллан ыкса киирбитэ. Чугаһаан баран арааран көрбүтэ манна улахан ынахтар кыракый оҕолоро да бииргэ сылдьаллара. Тэйиччи олус күүстээх көрүҥнээх кыыл күлтэйэн турара. Ол күтүр Баһын ньолбоччу туттан баран, иһин түгэҕиттэн мэҥийэн алардарга, мырааннарга ыраах дуораһыйан охсуллуор диэри айаатаан лаҥкынаппыта. Даҕанча соһуйан икки кулгааҕын саба тутан, хараҕын быһа симэн сиргэ умса түспүтэ. Кэмниэ кэнэҕэс хараҕын аспыта кыыла кини диэки туох буола сылдьар киһиний диэбиттии кынчарыйбыттыы көрөн баран тэйэ хаампыта. Даҕанча онтон уоскуйуох курдук буолан бу дьикти кыыллары эмиэ көрө-истэ сыппыта. Даҕанча манна дьэ билбитэ, били кини уйулҕатын көтүппүт хаһыы бу саха урааҥхайдар иитэр кыылларын хаһыыта буоларын. Сонурҕаабыт уол ол курдук сыттаҕына сип-синньигэс атахтардаах чаҕылыччы көрбүт эп-эриэн ынах оҕото тиийэн кэлбитэ. Кинини ыкса чугастан көрөөрү Даҕанча онно сыылбыта. Кини бары туттунуута барыта ынахтаах, саха урааҥхайдар киэннэриттэн букатын атынын, Сүөһүнү сиргэтиэхтээҕин хантан билээхтиэй, ынах киһи курдук хаампат, сиринэн сыыллар харамайы көрөөт, сиргэнэн өлөрүнэн орулаабыта уонна оҕотун быыһыы ыстаммыта. Ынах орулуурун кытта сүөһүлэр бары чөрбөс гына түспүттэрэ, ордук сэргэхтэрэ, сымсалара борооскулар, тиҥэһэлэр саба сырсан кэлбиттэрэ, сиргэ хаптайан сытар даҕанчаны төгүрүйбүттэрэ, даҕанча ыксаабыта, кэннинэн сыылаҥхайдаабыта, Ол икки ардыгар ыарахан-ыараханнык сүүрэн ынахтар ыадалыһан кэлбиттэрэ, сиргэ сытар киһини муостарынан үөлээри дугдуҥнаспыттара. Били эйэ нэмнээх чуумпу кытылы эмискэ сүөһүлэр орулаһыылара сиргэнэн сырсан тигинэһиилэрэ толорбута. Уһуктаах төбөлөөх дьиэлэр диэкиттэн ыттар үрбүттэрэ, дьоннор саҥалара аймаласпыттара, даҕанча айдааны тарпытын, алдьархай буолбутун билбитэ. Ойон туран дьоҥҥо көстүмээри бөкчөйөн баран ынахтар быыстарынан тыаҕа түспүтэ. Кини кэнниттэн сүөһүлэр үүрдүбүт, кыайдыбыт оҥостон эккирэтэн тигинэспиттэрэ. Даҕанча кинилэртэн куотан талахтары, үөттэри ортотунан харса суох иннин диэки ыстаммыта. Сотору сүөһүлэр кэнники хаалбыттара, ол эрээри кинилэри аны ыттар солбуйбуттара. Ыттартан куотар уустугун даҕанча эрэйэрэ, ол гынан баран кини быыһаммыта. Чалыгыр уулаах таас үрэҕи кэһэн туораан, үөһэ тыаҕа тахсыбыта. Саҥаларыттан иһиттэххэ ыттар үрэххэ кэлээт тохтоон хаалбыттара, дьон даҕаны хаһыытаспахтаан баран ах барбыттара. Кинилэр бадаҕа ханнык эрэ тыа кыыла сүөһүнү тарда киирэн баран куотта дии санаабыттара. Даҕанча соһуччу түбэспит быһылааныттан быыһанан баран уоскуйан биэрбэтэҕэ, тыа үөһүгэр киирэн суон тиит төрдүгэр олорон туохха сыыспытын аттара санаабыта. Биллибэт-көстүбэт барыта атын киһиэхэ куруутун кутталлаах буоларын, соһуччу алдьархайы аҕаларын кини аан маҥнай билбитэ, эһэтин сүбэтин өйдөөбүтэ. Түүн үөһэ ааспытын, ыттар үрэллэрэ тохтоон, тула барыта чуумпурбутун кэннэ даҕанча, саспыт ойууруттан аргыый аҕай тахсан сыгынаҕар тиийбитэ, ууга анньан киллэрбитэ уонна үөскэ түргэн сүүрүккэ салайбыта. Өрүс сүүрүгэр сыгынаҕы уҥуоргу кытыыга охсубута, уол хаҥас кытыл кытыл хара сыырын хараҥа дьураатынан күлүктэнэн иһэн, арбаҕын быыһыттан уоран көрдөҕүнэ, халаан уута ылбат, үрдүк тоҕойго уһуктаах төбөлөөх холомону тастарыгар хойуу буруо буруолуура, сииктээх салгыҥҥа үөһэ тахсыбакка хонууну үллүйэ тарҕанара. Буруолар тастарыгар ынахтар лөһүгүрэһэн сыталлара. Даҕанча сэрэҕэ өссө күүһүрбүтэ. Булчут дьирикэнэйдэртэн утумнаабыт сытыы хараҕа кинини үгүстүк быыһаабыта. Хаста да тыылаах балыксыттары эрдэ көрөн саһан абыраммыта. Түҥкэтэх өрүс орто сүүрүгүнэн баар үүнүүлээх хочолорго сахалар хойуутук олохсуйбут быһыылаахтара. Бэрт ыраахтан кинилэр атыыр оҕустарын айаатааһына, ынахтарын маҥырааһына, ыттарын үрүүлэрэ киэһээҥҥи сарсыардааҥҥы чуумпуга ууга ой дуораана буолан дуораһыйан ааһыталыыра. Ол да буоллар айаннаан иһэр уол кинилэр харахтарыгар көстүбэккэ ити сирдэри ааһыталаабыта. Түҥкэтэх өрүс аллараа өртүгэр эһэтэ ыйбытын курдук икки өртүнэн үрдүк мырааннар ыган кэлэннэр улам хонууга хонуута өрүһэ кыараҕастыйан сүүрүгэ түргэтээбитэ. Киһи кута-сүрэ тохтообот сирэ буолбута. Дьэ, манна олохсуйбатах этэ, дьон манна олохсуйбатах этэ. Даҕанча онтон дьэ холкутук өрө тыыммыта. Куруутун саһары кистэнэри кини эдэр дохсун дууһата тулуйбата, сөбүлээбэтэ. Ууттан быган, күүстээх сүүрүккэ оҕустаран, илигириир тииттэр төбөлөрүгэр Кэтиллимээри уол болҕомтотун наар онно уурбута, ол да гыннар иккитэ хаста маска тартаран сыгынаҕы түөрэ эргийэн тымныы ууга чомполонон ньылбы сытыйан тахсыталаабыта, кытыыга кутаа оттон куурдуммута. Ол курдук буолуохтааҕын эрдэ таайан даҕанча сүгэһэрин сигэнэн сыгынаҕар кытаанахтык баайан уонна бэйэтэ сыгынаҕар хатаастан улаханнык эмсэҕэлээбэтэҕэ. Күүтүүлээх туох барыта эмискэ соһуччу кэлээччи. Арай биирдэ киэһэлик даҕанча букатын да күүппэккэ истэҕинэ, биир тоҕойу эргийэ түһэрин кытта иннигэр өрүс кэтит иэнэ арыллан нэлэс гыммыта. Ыраах уҥуоргу кытыы тииттэрэ кырыылаһан көстүбүттэрэ, уол түҥкэтэх өрүс улахан өрүскэ түһэр сиригэр тиийэн кэлбитин. Тута билбитэ, кини иннигэр киэҥ кэллээмэ нэлэһийэ сытара, Даҕанча кумах кытылга сыгынаҕын астарбыта уонна кытыыга ойон тахсыбыта. Бэрдьигэстээх Дэбэндэ Даҕанча өрүс кытыытынан аһаҕас кумаҕынан барыаҕын дьулайбыта. Сыыры өрө дабайан бэрдьигэс хойуутук үүммүт тыатыгар тахсыбыта, били эһэтэ Бакамда эппитин курдук, түҥкэтэх өрүс киэҥ кэллээмэ эбэ хотуҥҥа түһэр төрдүгэр баар Бэрдьигэстээх Дэбэндэ буоллаҕа дии санаабыта уонна онно олорор тумат биистэрин көрдүү, өрүһү кэрийэ баран испитэ. Эһэтэ эппитэ кырдьык буоллаҕына, тумат биистэрэ куһу, балыгы бултаары, табаларын үөнтэн күрэтэн, өрүс чэлгиэнигэр сайын аайы тохтуур, тоҕуоруйар сирдэрэ мантан чугас буолуохтаах этэ. Бэрдьигэстэр быыстарыттан улардар көтөн тилигирэһэллэрэ, бочугурастар быычыгыраһаллара, сэргэх туртастар мастар быыстарынан элэҥнэһэллэрэ. Айаннаан иһэр уол кинилэргэ кыһаммакка, соруктаах аханнык иннин хоту өрүс хааһынан хааман испитэ. Эмискэ тыал уларыйан салгын өрүстэн охсубута. Даҕанча билигэс муннугар буруо сыта субу баардык саба биэрбитэ. Соһуччута уонна чугаһа бэрдиттэн уол бэрдьигэстэр быыстарыгар хаптас гыммыта уонна тыаһа суох иһийэн сыппыта. Ол оннук тутуһан турар чугастык уот сиэбит балыгын уҥуоҕун бэлиэ хабархай сыта ыы муннугар аспыта. Сэппэрээк быыһыгар бүкпүт уол кирийиэҕинэн кириэн сыппахтыы түспүтэ, ол эрээри чугаһынан киһи баар сибикитэ биллибэт этэ. Арай ханна эрэ тэйиччи үгүс дьон күүгээнэ тохтообокко сири түгэҕинэн аймалаһа дуораһыйан иһиллэрэ. Даҕанча билиэн-көрүөн баҕата кинини өр сытыарбатаҕа. Бэрдьигэс быыһынан аргыый үөмэн иннин хоту сыылбыта. Балачча барбахтаабытын кэннэ эмискэ хаххаланан иһэр сэппэрээгэ арылла биэрбитэ, сыыра быһа ыстаммыта, икки тиит устата үрдүктээх таас эркин буолан туруору аллараа түспүтэ, даҕанча иннигэр дьикти көстүү нэлэс гыммыта. Туруору таас сыҥаһа анныгар киэҥ көнө кытыл өрүһү кырыйа тардыллыбыта, онно таас эркинтэн тэйиччи ох саа оноҕоһо кыайан ылбат сиригэр бэрт үгүс буор холомолор бачыгыраһан олороллоро. Холомолор ортолоругар хонууга өрүс үрдүгэр киирэн эрэр күн сардаҥатыттан өссө ордук кытарымтыйан көстөр кыһыл таҥастаах дьон үөмэлэһэ сылдьаллара. Даҕанча көрбөтөҕүн көрөн кирийиэҕинэн кирийэн, хаптайыаҕынан хаптайан, сири кытта һир буолан баран ол дьикти көстүүнү кэтээн көрө сыппыта. Даҕанча иннигэр аллараа кытылга бөлүөхсэн үөмэлэһэ сылдьар уот кыһыл таҥастаах дьон кини көрдүүр, ыйдаран кэлбит, үллэр туман курдук үгүс тумат омуктар буолалларын билбитэ, ол эрээри киириэн чаҕыйбыта. Кини бачча үгүс дьону сааһын тухары харахтыы илигэ уонна бу дьон кинини хайдах көрсөллөрүн билбэт этэ. Даҕанчаҕа дьирикинэйдэр сэрэх хааннара эмиэ уһуктубута. Кини көҥүлүн сүтэрэн үрүҥ тыынын атын киһи илиитигэр туттаран кэбиһиэн тардыммыта. Оттон алларааҥҥы бөлөх дьоҥҥо киирдэҕинэ, оннук буолуохтааҕын этинэн-хаанынан сэрэйбитэ. Уол көрдөөн булбут туматтарыгар киирбэккэ, сыыр үрдүттэн кинилэри чуҥнаан көрөргө санаммыта. Эмиэ үрдүгэр тиийэ ыкса үүммүт хойуу сэппэрээк быыһыгар кинини ким да таба көрүөн сөбө суоҕа, оттон үөһэттэн Кытыл аллараа кэрдииһигэр бачыгыраһан олорор буор холомолор уонна кинилэр тастара эдэр булчут сытыы хараҕар бу баардык ырылыччы көстөллөрө. Кытархай өҥнөөх таастар дьапталҕаларын сытыы быһаҕынан быһа баттаабыттыы туруору эркин өрүһү бата киһи хараҕа ылбатынан илин, арҕаа субулла турбута. Киэһээҥҥи салгынтан эрһэлэнэ долгуннурар өрүс Икки туруору таас эркин икки ардыларынан кытылы батыһа кэккэлии лагларыспыт кэтит олохтоох буор холомолортон саамай улаханнарын таһыгар кыһыл сонноох дьон сэлэлии туран баран үҥкүүлээн барбыттара. Уҥа илиилэригэр кылгас уктаах үҥүүлэрин өрө туппут этилэр, ырыаларын хоһооно иһиллибэтэр да, даҕанча көрдөҕүнэ кини дорҕоонугар сөп түбэһиннэрэн бары биирдик тэҥҥэ үҥүүлэринэн далбаатанан өрүтэ ууннаҕалаан ылаллара. Тыал охсон сороҕор эмискэ улаатан кэлэр, сороҕор намыраан иһиллибэт буолар, ол ырыа ис хоһоонун биир эмэ тылын арааран истээри, туох туһунан ылланарын билээри уол иһиллэһэн, муҥнана сатаабыта. Кини аллараа ыраах баар дьоҥҥо аралдьыйан тулатын умнубута. Эмискэ кэннигэр Мутук тостубут тыаһыттан эрэ тардан дьик гына, этэ тардан дьик гына түһээт, даҕанча бэдэр курдук сымсатык тура ойбута. Ол эрээри хойутаабыт этэ. Кини иннигэр алаҥаатын субу ытарга бэлэмнии тутан кылгас кыһыл сонноох хоһуун киһи уһуктаах төбөлөөх бэргэһэ анныттан сытыы харахтарынан уол хас хамсаныытын барытын бэрт кыраҕытык кэтэһэн турара. «Хамсаама ончу!» диэбитэ кини уостаахтык. «Үҥүүгүн бырах!» Даҕанча төбөтүгэр маҥнай бу кини иннигэр турар, кинини аан бастаан көрөр уонна киниэхэ тосту туора сорудахтары биэрэр дьоҕус уҥуохтаах хоһуун тылын истибэт, киниэхэ бэриммэт дохсун санаалар күлүмнэспиттэрэ, туора ойоот хойуу бэрдьигэстэр быыстарыгар элэс гыныахха сөп этэ, ол эрээри иннигэр турар хоһуун дьэрэкээннээх кыһыл таҥаһыттан көрдөххө, алларааҥҥы туматтар холомолоруттан буолара саарбаҕа суоҕа. Оттон Даҕанча туматтарга кэлбитэ эбээт хаһан эрэ син биир кинилэргэ киириэхтээҕэ. Ол иһин көҥүлүн күөмчүлэтэн эрэр тумат ордуос дохсун санаатын утарылаһар табыгаһа суох диэн дьирикинэйдэр сэрэх, мындыр санаалара баһыйбыта. Иэмэх курдук имигэстик иэҕиллэ өҕүллүбүт алаҥаа сиһи хара быарын ортотунан кыҥаан турар көнө оноҕос сып-сытыы уһуктаах төбөтүн алаҥаа кирсин субу аҕай төлө ыһыктыахха айылаах сыҕарыйан эрэр синньигэс тарбахтары уол элэс көрөн аһарбыта уонна тутан туран үҥүүтүн сэппэрээк быыһыгар бырахпыта. «Бар!» хоһуун холомолор диэки ыйбыта. Даҕанча төбөтүн санньыччы туттан таас эркини кэрийэ бастаан барбыта. Алаҥалаах хоһуун кини эһэлии муоһа уһуктаах талах сигэлээх олус модороон үҥүүтүн ылан муодарҕаабыттыы эргим-ургум туппутун хараҕын кырыытынан көрөн аһарбыта. Кинилэр батыһыспытынан Даҕанча арыый инники кыһыл дьэрэкээн таҥастаах хоһуун, киниттэн арыый хаалан кэнники быста турар таас эмпэни кэрийэ барар ыллык устун сэппэрээк быыһынан хаҥас диэки балачча өр айаннаабыттара, кыараҕас ыллыгы саба саба үмүрүччү үүммүт хойуу сэппэрээк быыһыгар элэс гынан Даҕанча кэнниттэн батыһан иһэр хоһуунтан хаста да мүлчү туттарын санаталаабыта. Кини ол ахсым санаатын хас сырыы аайы ханнык эрэ биллибэт күүс тохтотон испитэ. Ол күүс уолу туппут хоһуун холку быһыыта эбитэ дуу, кини эйэ-дэмнээх тас көрүҥэ дуу. Сиэдэрэй кыһыл дьэрэкээн ойуулаах сонноох киис кыыл тириитэ бүүрүктээх, үрдүк бэргэһэлээх дьоҕус уҥуохтаах хоһуун, сытыы оноҕоһунан уол көхсүн хараҕын кыҥаабакка, эйэ-дэмнээхтик хаҥас илиитигэр уол үҥүүтүн тутан, уҥа илиитигэр бэйэтин алаҥаатын илдьэ арыый хаала соҕус иһэрэ. Ол икки ардыгар кинилэр аллараа кытылга киирэр таас куоллараан ыллыкка кэлбиттэрэ уонна онон аллараа киирэн барбыттара. Аны билигин уһаты-туора хамсыыр кыах суох дии санаабыта Даҕанча уонна көҥүлүн сүтэрэн күһэллиигэ киирэн эрэр киһи быһыытынан бачча тухары көҥүллүк көрүлээн, талбытынан тарайан үөскээбит баай хара тыатын диэки көрөн ылбыта. Биир сытыы, биир сатыы киһи эрэ арыычча батан сылдьар кыараҕас туруору ыллык устун аллараа түһэн холомолор турар кытаанах кырдалларыгар үктэммиттэрэ. Кырдал кумахха хаптаччы тимирбит лоһуор чай таас ардайдааҕа олор быыстарынан бэрт убаҕас, иинэҕэс от быгыталаабыт этэ. Үөһэттэн түһэн кырдалга үктэнэллэрин кытта кыһыл таҥастаах үҥкүүһүттэр кинилэри көрө охсубуттара, сырсан кэлэн төгүрүйэ көппүттэрэ, даҕанчаны тула кэтит синньигэс маҥан хаар бытыктаах бытыга суох дьиктиргээбит араас сирэйдэр өҥөҥнөспүттэрэ, онтон-мантан соһуйбут, өмүрбүт саҥалар иһиллибиттэрэ. «Акаана! Акаана бултуйбут дии! Ким эрэ аҕалбыт! Бу кинини хантан бултаатыҥ?» Киһини булт гынарга үөрүйэх киһи кыыллаах дьон соһуйуулара, үөрүүлэрэ, ордук санааһыннара ол хаһыыларга иһиллибитэ. Сорохтор кэлэн даҕанчаны тула көтөн бу киһи киһи турар диэн кыратык да тардыммакка эргичиҥнэтэ сылдьан туппутунан-хаппытынан, көрбүтүнэн-истибитинэн барбыттара. Кимий бу? Тоҥ биис дуо? Тоҥ биис буолбатах, дьирикинэй дии. Дьирикинэй буолбатах, майаат буолуо. Суох-суох, сэбиттэн сэбиргэлиттэн көрдөххө, сартыал быһыылаах. Бэйэ тохтоон, Акаана саҥардыҥ. Даҕанчаны илдьэ кэлбит дьоҕус хоһуун дьонугар кинини хайдах туппутун кэпсээбитэ. Кини тыаттан бэрдьигэстэр быыстарыттан эһигини уоран кэтээн көрө сытар эбит, диэбитэ кини. Даҕанча манна эрэ кэлэн кинини аҕалбыт хоһуун саҥата-иҥэтэ, туттара-хаптара эр киһиттэн атынын, дьахтар буоларын билбитэ. Таҥаһа-саба сиэдэрэй, Акаана диэн аата аны чуолкайдык туоһулууллара. Тула төгүрүйэн турааччы кыһыл таҥастаах дьон уолга онтон соһуйар түгэн биэрбэтэхтэрэ, сирэйдэрэ-харахтара туран өһөхтөөхтүк көрөн-истэн, улам үмүөрүһэн кини диэки дьулааннык сыҕарыҥнаһан барбыттара. Ол аата тоҥ биис буоллаҕа, кинилэр биһигини кэтэтэ ыыппыт киһилэрэ. Хаанын көрүөххэ, хаанын таһаарыахха, хаанын, хаанын Даҕанча бары өттүттэн хаан тахсарын күүтэн илбиһирбит сирэйдэрэ-харахтара тугу эрэ хаһыытаан оҥоҥноһор айахтары эрэ көрөрө. Ол барыта киниэхэ урут бачча үгүс киһини көрбөтөх, бачча үгүс саҥаны истибэтэх, онтон дөйбүт, соһуйбут киһиэхэ ханнык эрэ ынырык түүл курдук этэ. Кини ыттар хаайбыт бөрөлөрүнүү ким саҥарар да ол диэки тула эргичиҥнии турбута. Даҕанча оннооҕор бу кини тула үөмэлэһэр дьон хас биирдии тылларын өйдүүрүн, кини курдук эмиэ туматтар буолалларын, бэл диэтэр кинини тутан аҕалааччы ханнык да хоһуун буолбатаҕын, Акаана диэн кыыс булт кэрийэ сылдьан киниэхэ түбэһэ түспүтүн эҥин үдү-бадах курдук өйдөөбүтэ буолан баран, онтон соһуйар да кыаҕа суох төйө таалан турбута. Тоҥ бииһи били биир суолбутугар туттуоҕуҥ, диэбитэ сирэйигэр баас оруннаах сааһырбыт киһи. Кэҥкэдэ хоһуун сөпкө этэр, хата кырдьык инньэ гыныаҕын Кыргыс сэбин хаанныахпыт, хаан таһаарыахпыт, хааны, хааны! Сирэйигэр чэрдээх киһи соруйбута: «Бэнчимэ, күнүгэ, икки өттүттэн ылыҥ!» Кытарар уот кыһыл таҥастаах, кылгас үҥүүлээх икки эр бэрдэ ыстанан кэлэн айдаантан алаадыйан турар Даҕанчаны икки окумалыгар түспүттэрэ. Даҕанча ханна илдьэллэрин букатын да сэрэйбэккэ, кэчэспэккэ даҕаны соһоллорун хоту дэллэрийэн испитэ. Кинини чугас баар суон баҕаналарга үс сиэл быа туора тардыллыбыт холомоҕо илдьэн аан утары туруоран кэбиспиттэрэ. Уол уонна холомо икки ардыгар куоллараан тахсар гына икки аҥы силэллэн сэлэлии туруммуттара, тугу эрэ улаханы күүтэрдии айдаан-куйдаан соҕотохтонон барбыта. Бары холомо дьиэлин диэки хайыспыттара. Даҕанча кинини эмискэ төйүппүт үгүс киһи күйгүөнэ ах баран дьэ өйүн-төйүн булуммута уонна эмиэ туох буолаары буоларай дии дии холомо аанын кэтэспитэ. Кини холомоттон сулбу ыстанан тахсыах тугу баҕарар күүтэрэ. Өйүн-төйүн булунан эһэтэ кинини эрги эрчийэрин саҕанааҕы курдук бары иҥиирэ итиитэ барыта күүрэн дыыгынаан бэлэм турбута. Оттон холомо иһигэр буоллаҕына туох эрэ тыаһа сири түгэҕинэн дириҥник иччилээхтик ньиргийэрэ, ким эрэ суордуура, таҥалайын таҥсыйан чаҥыргыыра, онтон эмискэ киһи олус улаханнык кыламмыта, холомо тирии дьиэлэ тэлэллэ түспүтэ уонна баһыттан атаҕар диэри кыа хааҥҥа түһэн тахсыбыттыы кыһыл киһи үҥүүтүн биитэ кылбайбытынан ньылбайан тахсыбыта. Суордуу кылана-кылана өрүтэ көтүөлээбитинэн үс сиринэн тардыллыбыт үс өркөнү быһыта түспүтэ, сэлэлии турар дьон кэккэлэрин кэрийэ сүүрбүтэ, онтон холомо ааныгар утары туох да сэбэ-сэбиргэлэ суох соҕотоҕун чороллон турар даҕанчаҕа ойон тиийбитэ. Быһыыта хоһуун буолар киһи таҕыста, ол аата кини батаһын хаанныырга миигин анаабыт буоллахтара диэн санаа уол төбөтүгэр күлүм гынар кэмигэр холомоттон ойон тахсыбыт киһи ыстанан кэлэн уолу үҥүүнэн аспыта. Хоһуун сэбэ-сэбиргэлэ суох хам бааччы турар киһини үтэһэҕэ үөлэр собо курдук мэнээк үөлэн кэбиһиэм дии санаабыт бадахтааҕа туох баар күүһүнэн сытыы уһуктаах үҥүүтүнэн уолу хара быарга өтөрү түспүтэ. Ол эрээри Кураанах сылгыны супту анньан туруйалаан тиийэн үҥүүтүнэн лоһугурас таас былаастаах кыһыл кумаҕы батары саайбыта. Бакамда сиэнин аһарарга кыра эрдэҕиттэн үөрэппитэ таах хаалбатах этэ. Тумат хоһуунун биилээҕиттэн кэбэҕэстик халбарыс гына биэрээт, сыыһа туттан туруйалаабыт киһини эт сутуругунан эҥил баска охсон ньиргиппитэ. Ол кэннэ Ходуллубут оттуу умса барбыт киһиттэн үҥүүтүн сулбу тардан ылбыта, даҕанчаҕа туматтар кыргыһар, өлөрсөр илбистээх хааннары уһуктубута. Ити буоллаҕына хаан хааҥҥа, үгүстэн үгүс охтуо, аҕыйахтан аҕыйах охтуо, кини таах туран биэриэ суоҕа. Чугаһаан холоон көрүҥ эрэ, үҥүүтүн өрө тутан туран үөгүлээн бытарыппыта, кыргыһыыга ыҥырар уордаах хаһыы чуумпурбут алардар үрдүлэринэн дуораһыйбыта. Алакыы! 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 Хоһууннара таба туттуннаҕына даҕанчаны үҥүү-батас оҕунуоҕа оҥостон кини хаанынан түһэхтэрин суунаары бэлэм турбут туматтары уол хаһыытыттан чугурус гына түспүттэрэ. Суох, кинилэр соҕотох киһиттэн толлон чугуруйбатахтара. Кыргыһыыга буспут-хаппыт, өлөллөрүн-сүтэллэрин утуйарга холуур сэрииһит дьону дьулатар уустук этэ. Кинилэр бу кимэ биллибэт уол туматтардыы хаһытаабытыттан уонна ордук кинилэр кыргыһыыга киирэргэ ыҥырар үөгүлэриттэн соһуйан тохтуу биэрбиттэрэ. Онтон-мантан өмүрбүт соһуйбут хаһыылар иһиллэтэлээбиттэрэ. Тугуй бу? Хайдах-хайдаҕый? Тумат буолбат дуо? Биһиги хааммыт. Ол кэмҥэ ортоку улахан холомоттон хайаларыттан да үрдүк уҥуохтаах, курбуу курдук киһи курбачыйан тахсыбыта, дьону силэйэн уолга кэлбитэ уонна уоттаах сытыы харахтарынан уолу батарыта көрбөхтөөн баран ыйыппыта: «Эн кимҥиний?» «Мин тумаппын», даҕанча хардарбыта. «Бай-бай!» анараа киһи соһуйан түһэҕин охсуммута. Тула турааччылар хаһыытаһа түспүттэрэ сибилигин аҕай быһыта-хайыта сынньан сэймэктээн кэбиһэргэ бэлэм турбут дьон тосту уларыйа охсубуттара. Ол иһин даҕаны тумат эрэ итинник дьорҕоот буолуон сөп. Тоҥ биис буолуон сатаммат. Бэйэбит хааммыт, бэйэбит киһибит эбит. Айдаан намыраабытыгар уһун синньигэс дьиэрбэлдьийбит киһи эмиэ ыйыппыта: «Аатыҥ кимий? Эн хантан кэллиҥ? Ханна бардыҥ?» Даҕанча киниэхэ хардара охсубатаҕа, үгүс дьон моргуоругар уонна дэбигис саныы охсорго үөрэммэтэх буолан, тугу этиэн тыл булбакка үҥүүтүн утары туппутунан тэпсэҥнии турбута. Онуоха эбии бу дьон дэбигис уларыйа охсубут сыһыаннарыгар сөп түбэһэр гына кини түргэнник уларыйа охсубатаҕа, өлөрсөөрү-сүтэрсээри өрүкүйбүт өһөҕө тута сойон биэрбэтэҕэ. Кэлбит киһи хоруй ылбакка тула төгүрүйэн турар дьоҥҥо «Улахан холомоҕо илдьиэҕиҥ» диэбитэ. Даҕанча буоллаҕына тула өртүттэн үмүрү түһэн үтүрүйэн илдьэ барбыттарыгар эмиэ туох алдьархайга илдьэллэрэ буолла диэн тыынын охсуһуута суох биэрбэккэ, эрдээх санааны ылынан былдьаан ылбыт үҥүүтүн угун кытаанахтык ыксары туппута. Хаан таһаарыы Холомо иһэ киэҥ-куоҥ этэ, ортотугар турар арааҥҥа уккунньах имик-самык умайара, араан нөҥүө кэтит сэксэ үрдүгэр быраҕыллыбыт хардаҥ эһэлэр тириилэригэр олорор үс оҕонньоттортон ортокулара көрөөт даҕанча этэ тардан дьигиһис гына түспүтэ. Араҥастаан уҥуох тутан кэлбит били кини эһэтэ Бакамда оҕонньор хаар маҥан баттахтыын, уҥуох-тирии сирэйдиин быһаҕас көмүскэтин түгэҕэр түспүт хап-хара, өссө да умуллубатах өссө да уоттаах харахтардыын илэ бэйэтинэн субу кинини тонолуппакка супту одуулаан олороро. Ол эрээри атына диэн кинини одуулаан олорор оҕонньор баһыттан атаҕар диэри кыһыл соһо кырааскалаах таҥастааҕа. Оҕонньор сытыы барыны бары чинчийэ сэргии көрөх харахтарынан даҕанчаны баһыттан атаҕар диэри таҥнары көрөн түһэрбитэ. Хаан таһааран хоһуҥҥа холуйуохтаах киһибитин бохтоппут дьолуолаах табаҕайдаах бу эн кимҥиний? Кэтит сэксэҕэ олорор кыһыл таҥастаах оҕонньор саҥата холку этэ, эһэтин саҥатыгар олус маарынныыра. Арай арыый бытааҥҥа уонна намыыҥҥа дылыта. Таһырдьа хаалбыт дьон айдааннара манна бүтэҥитик иһиллэрэ, даҕанча чуумпу сиргэ холомо иһигэр киирэн өйүн-төйүн булбута. Мин даҕанчабын, үрэн хоһууну ылабын диэн хардарбыта кини. Туманнаах түбэҕэ олорор тумат хоһууна үрэн буоллаҕа, оҕонньор аргыый сыыйбыта. Ол үрэн хоһуун эмиэ кэлистэ дуо? Суох, кини өлбүтэ, даҕанча быһаччы эппитэ. Үрэн хоһууну Маҥан Мэкчэ диэн тоҥ биис хоһууна тахсан өлөрөн киирбитэ үһү. Уол ити тылларыгар холомо иһигэр кинини кытта киирсибит туматтар бэйэ-бэйэлэрин көстөн ылбыттара. «Эн соҕотоҕун кэллиҥ дуо?» Уҥа олорор суон оҕонньор ыйыппыта: «Соҕотоҕуҥ. Тоҕо кэллиҥ?» Аны хаҥас олорор кыра көтөх оҕонньор туоһуласпыта: «Тоҥ биис хоһууна Маҥан Мэкчэ аҕабын өлөрөн-өһөрөн баран хааннаах илкээнин хаалларан киирбит. Ол ону тоҥ биис чуоһун батыһан хаан өс иэстэһэ кэллим. Туматтар көхсүлэрин этиппэхтээбиттэрэ, сыҕарыҥнаһа, тэпсэҥнэһэ түспүттэрэ, арай үс оҕонньоттор эрэ хамсаабатахтара. Ол туманнаах түбэ баар Өксүөннээх Өлөөн өрүһэ мантан бэрт ыраах дойду буолуохтаах этэ диэбитэ ортоку олорор оҕонньор уолу тонолуппакка көрөн олорон. Сирэйгиттэн-хараххыттан көрдөххө, бэрт эдэр киһи эбиккин. Эн хайдах бу дойдуну биһиги ордуубутун булан кэллиҥ? Ким эйигин сирдээтэ? Суох, миигин ким даҕаны сирдээбэтэ, даҕанча хардарбыта. Мин Бакамда диэн ааттаах эһэлээх этим. Кини миэхэ суолбун ыйан биэрбитэ, сүбэлээбитэ. Эһэм эппитэ, түҥкүтэх үрэҕи туттаххына кини арҕааттан илин сүүрэ сытар киэҥ кэллээмэ өрүскэ түһүөҕэ. Онно туматтар бааллар, кинилэргэ тиийэн мин биибин Арчикаан хоһууну бул, кини эйиэхэ көмөлөһүөҕэ диэн. Мин ол Арчикаан хоһууну көрдүүбүн. Бу сырыыга ортоку олорор оҕонньор көхсүн этиппитэ, эһэтин тириитигэр иэҕэҥнээн ылбыта. Ол Бакамда хоһуун биитэ Арчикаан хоһуун диэн мин буолабын. диэбитэ оҕонньор уонна икки өртүнээҕи дьонун ыйаттаабыта. Оттон бу Мэлмэнэй уонна Илээҥки Ичээн диэн буолаллар. Кырдьык, биһиги Бакамдалыын үгүс хаардар анараа өттүлэригэр арахсан турабыт. Киниттэн Өксүөннээх Өлөөн былаһын тухары аатырбыт Үрэн Хоһуун диэн үтүө киһи төрөөбүтүн истибитим. Эһэҕин Бакамданы уҥуох тутан кэллиҥ дуо? Даҕанча төбөтүн төҥкөппүтэ. Бэйэтин баҕатын курдук уҥуох туппутум. Холомо иһигэр сахсырга саҥата иһиллэр уу чуумпута буолбута, ким даҕаны өр кэмҥэ тугу да саҥарбатаҕа. Сөпкө гыммыккын. Ол аата дьиҥнээх тумат ханна эн тымыргынан хаана эн тымыргынан сүүрэр эбит. Эһэҕин, мин инибин үөҥҥэ сиэппэккэ өбүгэлэргэ ыыппытыҥ дьэ ол бэрт сөп. Оннукка туматтар эрэ тыйыс, модун санаалара тиийэр, оннукка дэлэбинэ омук ычата тиийбэт ыччата дуу. Сиэн оҕонньор Мэлмэни эмиэ хайҕаабыта. Инньэ гынан таптыыр, ытыктыыр да дьоннорун хаарга, самыырга хаалларан, сиргэ-буорга көмөн, сытытан үөн-көйүүр аһылыга оҥорооччулар. Даҕанча туох да саҥата суох истэн турбута. Бу мин уолум Дьэрбэ Хоһуун диэн, кини Даҕанчаҕа аан бастаан холомоҕо киирбит аттыгар турар үрдүк уҥуохтаах киһини ыйан көрдөрбүтэ. Кини туматтарга үс бэлиэлээх хоһуун. Үрэн Хоһуун уола Даҕанча, биһиги хоһуун оҥостоору гыммыт киһибитин олус дэбигис боҕотуннарбыккыттан көрдөххө, бэрт дьороҕой туттуулаах, дьолуолаах табаҕайдык табаҕайдаах эбиккин. Ким эйигин үөрэттэ? Эһэм Бакамда, Ол иһин даҕаны мин кини дьолуолаах туттуутун эндэппэккэ сэрэйбитим. Арчикааны суон мэлмэнэй быһа түспүтэ. Биһиги туматтар куруутун кыргыһабыт. Биһиги үтүө хоһууттары бэйэбитигэр сыһыаран илдьэ сылдьааччыбыт. Бу киэҥ кэллээмэ өрүскэ үгүс хоһууннаах, үгүс дьонноох биис ууһа кыайар уонна баайы-дуолу ылар. Илээҥки кинини бигэргэппитэ. Ол иһин куруутун дьон тардыһабыт. Ким биһиэхэ хоһуун буолуон баҕалаах Хорсун сүрэхтээ биһиги хоһуун гынабыт, эн биһиэхэ хоһуун буол. Туматтар харсын эн аҕаҕын өлөрбүт тоҥ биистэргэ бараары оҥостон олоробут. Онно эн барыс. Арчикаан икки өттүгэ олорор оҕонньоттор Даҕанчаны хоһуун гынаары хаайан барбыттара. Кинини саҥата суох тонолуппакка одуулаан олорор Арчикааны көрөн баран Сөп, барсабын диэбитэ Даҕанча. Эн аҕаҕын үрэн хоһууну умсарбыт тоҥ биистэр киэҥ кэллээмэ эбэ хотун сүнньүгэр буур тайах буолан айаатаатылар, хардаҥ эһэ буолан часкыйдылар, кинилэртэн ордук ким да суоҕун курдук тутуннулар, наһаа сананнылар. Туматтар ону тиийэн суртарын суулларан, уоттарын умуруоран, баайдарын илдьэ кэлиэхтэрэ. Ол кэнниттэн Илээҥки ичээн сааһыгар сөбө суох чэпчэкитик ойон турбута, тула турар туматтары соруйбута, туттуута-хаптыыта сыыдамсыйбыта. «Чэйиҥ эрэ, котокулар, саҥа киһини хоһуун оҥорорго холоон көрүөхпүт. Илээҥки ичээҥҥэ этиҥ, тэрили бэлэмнээҥ». Холомоҕо киирбит туматтар тахса ойбуттара, даҕанча боҕотуннарбыт хоһууна быһыта көтүтэлээбит үс өркөннөрүн иккистээн чиккэччи тардан баҕаналарга баайбыттара, даҕанчалааҕы буоллаҕына онтуларын атастаһыннаран охтубут хоһууну өркөн аннараа өртүгэр, онтон уолу буоллаҕына холомоҕо киллэрбиттэрэ. Араан оннугар суон баҕана турара, онно таба маамыктатынан чороччу кэлгийэн кэбиспиттэрэ, Илээҥки ичээн бэйэтигэр сөбө суох улахан дүҥүрү охсон дирбийэ-дирбийэ, туос тордуйаҕа кутан аҕалан даҕанчаҕа тугу эрэ иһэппитэ, Ичээн иһэппит убаҕаһа тэллэйтэн оҥоһуллар, киһини өйүттэн таһаарар, көннөрү илэ өйүнэн сылдьар киһи оҥорбот, хоһуун бастакы харса суох хорсун быһыытын оҥорторор утах буоларын уол билбэт этэ. Балык салыҥын курдук хойуу сыыйыллаҕас убаҕаһы иһээт даҕанча эмискэ титирии дьигиһийэ түспүтэ, уҥуох уҥуоҕа босхо барбыта, уоһа ыпсыбат буолбута. Илээҥки ичээн дүҥүрүн оҕустаҕын аайы кини тыаһа этин сааһынан киирэн кычыгалатара, уҥуох-уҥуохтара барыта кыйара. Даҕанча хамсыан-имсиэн, сүүрүөн-көтүөн баҕарара. Ол иһин илимҥэ иҥнибит сордоҥ курдук өрө мөхпүтэ, айаҕыттан күүгэн тахсыбыта, онуоха икки эр бэртэрэ уол кэлгиллэн турар маамыктатын быһаҕынан быһа баттаабыттара, илиитигэр үҥүү туттарбыттара даҕанча эмиэ бастакы хоһуун курдук кылана-кылана өрүтэ көтүөлээн холомоттон ыстанан тахсыбыта, күөнүнэн үс өркөнү ытыйбыт тирбэҕэлии быһыта түспүтэ. Сүрэ тостон өлөргө ананан утарылаһа соруммакка өһөн турар киһини үҥүүтүнэн өтөрү түспүтэ. Кыа хаан ыһылларын кытта сэлэлии бэлэм турбут тумат хоһууттара кыргыстарын сэбин хааннаатахтара аатыран өлбүт киһини үҥүү-батас аһылыга оҥостуммуттара. Хоһууттар ити туттууларын өйдүүр-өйдөөбөт өлбөөдүччү көрөн турбахтаан баран, сэниэтэ суох охтон түспүт уолу Арчикаан холомотугар илпиттэрэ. Ол кэнниттэн туматтар бары түһүлгэҕэ тахсан кутаа оттон, ону тула хааннаах үҥүүлэрин өрүтэ анньа-анньа кыргыс үҥкүүтүн үҥкүүлээбиттэрэ, илбис ырыатын ыллаабыттара. Тунаах мудан, тунаах мудан, аас күдэрик, аас күдэрик, көҥдөй охпут көччүйэр күүрүүлээх илбис күннэрэ үүннүлэр, кыырыктаах үҥүү кычыгырар, кырыктаах кыргыс сахтара кэллилэр, Тунаах мудан, тунаах мудан, аас күдэрик, аас күдэрик, туман курдук халыйар тумат омук диэн биһиги буолабыт, тоҥ биистэри торуттуохпут, тордохторун суулларыахпыт, суох гыныахпыт, тунаах мудан, тунаах мудан, аас күдэрик, аас күдэрик. Урут Тэгэчэн эмиэ, Урҕа Дьэргэл эмиэ, Сүндэ үйэн сулгур обот чанчыыл таталҕа, тунаах мудан, тунаах мудан, аас күдэрик, аас күдэрик. Харсыҥҥытыгар намыһах былыттаах буһурук күн үүммүтэ. Кыһыл таҥастаах хоһууттар таас куолларынан үөһэ тахсан тыа иһигэр киирэн хаалбыттара. Кинилэр баралларын кытта холомолор бачыгыраан турар кырдаллара кураанахтана түспүтэ, уу чуумпу хатыылаабыта. Холомолорго хаалбыт оҕолор, дьахталлар ылы-чып барбыттара. Ортоку улахан холомоҕо соҕотоҕун тыстаах баттахтаах эһэтин тириитин үрдүгэр Арчикаан оҕонньор тиэрэ түһэн сытан арааһы саныыра. Хаһан эрэ бэрт өрдөөҕүтэ соҕуруу сырылас куйаас дойдуттан туралларын саҕана, бука, киҥ-хаан маннык хойдо өһүөннэрэ өһүөннээх өһөх маннык оргуйа илигэ эбитэ буолуо. Туох модун күүс кинилэри төрөөбүт-үөскээбит төрүт ордууларыттан ылан хоту бырахпытыт кини билбэт. Ол эрээри сиртэн сиргэ көһөн, хоту сыҕарыйан истэхтэрин аайы күннэрэ кылгаан, түүннэрэ уһаан иһэрин курдук кинилэр улам киэҥ көҕүстэрэ кыараан, саныыр санаалара татыарыйан иһэрэ. Буолумна даҕаны, уһуну-киэҥи өйдөтө барбат, айахха угар, санныга таҥнар күннээҕи кыһалҕа барыны күлүктүүрэ. Бука, ол да иһин эбитэ дуу, Мэлбэнэйдээх Илээҥки киксэриилэрин итэҕэйэ охсон ититэ Бакамда чэмпэрэ өлбүгүттэн киниэхэ кыыһыран бэрт аҕыйах дьонноох арахсан хоту Өксүөннээх Өлөөҥҥө түспүтэ. Чэмпэрэ уонна Бакамда суох буолалларын кытта Мэлбэнэйдээх Илээҥки дьоҥҥо истэригэр саһа баттана сылдьыбыт хара дьайы уһугуннарбыттара, босхо атын дьон баайыгар-дуолугар, аһыгар-үөлүгэр иҥсэ туматтар түөлбэлэрин түөлбэлэрин кууспута. Ыаллыы олорор биистэри кытта урукку курдук сыһыан аны уурайбыта, кыргыһыыга, өлөрсүүгэ кубулуйбута. Туматтар дьону булт гынан барбыттара, баайдарын-дуолларын булумньу гынан үллэстибиттэрэ. Киэҥ Кэллээмэ эбэ хотун үүт тураан олоҕо үрэллибитэ, охсуһуу, этиһии олохтоммута, ким да кими да эрэммэт, итэҕэйбэт буолбута. Арчикаан кырыйда. Кини тугу да гынар кыаҕа суох. Ону өһөн эрэр харахтарынан одуулуура эрэ, икки оҕуруктаах санаалаах оҕонньоттору кытта уола Дьэрбэ утарылаһар кыаҕа суоҕа. Даҕанча кэлиитэ киниэхэ урукку кичэмэ санаатын уһугуннарбыта. Икки эдэр хоһууттар Дьэрбэлээх Даҕанча эмиэ урукку кини бакамта курдук Мэлмэнэй иҥсэтигэр, Илээҥки уодаһыныгар эдэр чэгиэн өйү-санааны сатаан утары туруоруохтара буолуо дуо? Туматтар олохторун хааннаах ыллыктан туоратыахтара дуо? Уу чуумпу ортотугар сэргэстэһэ уҥа диэки турар холомоҕо тугу эрэ оҕо ийэтиттэн ыаһыйалаһан ыйытар хатан куолаһа Аччыкаан санаатын быһан кэбиспитэ. «Ийээ, тоҕо кыһыл соҥҥун кэттиҥ?» Дьоммут булуулана бардылар, суохтар кинилэри солбуйаары. «Ийээ, тоҕо алаҥалаах нимчикааҕын ыллыҥ?» Дьоммут суоҕар тыыммытын мананаары. Хаҥас холомотун атын оҕо ытыыр саҥата иһилиннэ: «Ийээ, ийээ, өссө аһыам этэ, топпотум». Дьоммут ас аҕаллахтарына, оччоҕуна тото аһыахпыт, тулуйа түс. Дьоммут хаһан кэлиэхтэрэй? Сотору. Үһүс түһүмэх. Илбис түүнэ хара суор халаахтыыр. Түҥ хараҥа түүн тууйа сабардаан тиийэн кэлбитэ. Уулаах ыарахан былыттар түүлээн эрэр таба кыыл өрөҕөтүнүү быһытталана-быһытталана сиргэ тиийэ халыйбыттара, куттаммыттыы хаптайа дьылыйбыт тордохтор урааларыттан иҥниэх курдук намылыспыттара. Эмпэрэ сыыр анныгар сытар күтүр улахан күөл хараҥа кытылларын кырбыыр тыаһа бүтэҥитик биллиргээн иһиллэрэ. Сарыы тордохтор саамай ортокуларыгар тыстаах баттахтаах хара эһэ даппытын үрдүгэр сытан Ньырбачаан утуйан биэрбэтэҕэ. Кини тордохтор тастарыгар төһө да чуумпутун иһин, аллараа күөл араастаан түллэҥнии, иҥсэлээх долгуннарынан өрүтэ көбүөхтүү сытарын иһиллиир этэ. Бу үөһээ кырдалга чугунаабыт чуумпу уонна алларааҥҥы күөл бааллыра сытара хайда эрэ кини уутун уйгуурпута. Ньырбачаан уот өртүгэр убайа Өрөгөчөй хоһуун, бу 40 ураһа тоҥ биистэр баһылыктара, саннын байаатыгар тиийэ түспүт ыас хара баттахтаах, сааһын өрөгөйүгэр сылдьар эдэр киһи тиэрэ түһэн утуйа сытара. Ханна эрэ ыраах хараҥа тыалар үрдүлэринэн хара суор халаахтаан ааста. Бачча түүн эмиэ туох суора сылдьар? Ньырбачаан Сааһа уона эрэ этэ. Аҕата ийэтэ өлүөхтэриттэн ыла кини убайынаан иккиэйэхтэр, дьонуттан мэлийэн баран убайа бу дойдуттан барбакка уһуннук олорбута. Бары да бу үгүс балыктаах, өлгөм бултаах кэбэри сөбүлээннэр барыахтарын баҕарбаттара. Күөл, өрүс Күөл, өрүс олус эмис үгүс балыктаахтара, хара тыалара үгүс бултааҕа. Бу дойдуга кэлиэхтэриттэн ыла үөр табалары үксүү турбута, кыра оҕолоругар тумуу да киирбэт буолбута, баҕар ол иһин эбитэ буолуо, биир сиргэ уһуннук тэһийэн-тулуйан олорбот дьон уһуннук тохтообуттара. Ньурбачаан Ньырбачаан ону хантан билээхтиэй? Арай киниэхэ манна бу түргэн сүүрүктээх өрүс, ыраас уулаах Улуу күөл икки ардыларыгар сыыйа тардыллыбыт үрдүк кырдалга оонньуурга, сүүрэргэ-көтөргө үчүгэй эр этэ. Ньырбачаан ийэтин үчүгэйдик өйдүүр. Кини сылаас сымнаҕас илиилэрин, аһыныгас аламаҕай харахтарын. Сиртэн сиргэ көһөн тиийэн тордох туруорарга кини ийэтэ Ньырбачааны тоҥмотун диэн сирэйэ эрэ көстөр гына таба тириитигэр кичэйэн суулуура уонна таба наартатыгар уурара. Тордох туруоруллан, иһигэр уот оттуллан сылаас буоллаҕына, иһирдьэ киллэрэн сыгынньахтаан аһатара-сиэтэрэ. Ийэтин эйэҕэс харахтара, төгүрүк маҥан сирэйэ Ньырбачааҥҥа хайдахтаах күндү этилэрий? Кыыс уһуннук сыҥсыйан тыастаахтык өрө тыынна уонна тэллэҕэр эргийдэ. Ийэтин санаппыт эйэҕэс санааны үтүрүйэн кини хараҕар аҕатын дьэбир мөрсүөнэ бу көстө түстэ. Сэксэлдьийбит чэпчэки, түргэн хамсаныылаах мэкчэ хоһуун бэйэлэрин дьонун ортотугар өйүнэн-санаатынан, саталынан ураты киһи этэ. Ол иһин кинини бары баһылык оҥостоллоро. Ким да кинини утары көрбөт буолара. Эмиэ уолун Өрөгөчөй курдук саннын байаатыгар тиийэ түһэр ыас хара баттахтаах, элэгэлдьигэс түргэн харахтардаах хара бараан киһи, субу ойон туруох хайылаах сэргэхтик туттан, тордох ортотугар тэлгэммит эһэ даппатыгар олороро бу баарга дылы. Баһыттан атаҕар диэри ханан да кыырпах да саҕа мэҥэ суох, муус маҥан таба тириитэ таҥастаах буолара. Ол иһин буолуо кинини өстөөхтөрө Маҥан Мэкчэ диэн ааттыыллара. Кини кыырыктаах үҥүүтүн кини кырыктаах үҥүүтүн уонна алаҥалаах нимчикаатын аттыттан хаһан да араарбат этэ. Ыраах ханна эрэ эмэ суор халаахтаабыта. Суор куһаҕан көтөр, кини собулҕаны тоҥсуйар эбэтэр кыаммат, көмүскэлэ суох буолбут кыылы булан бастаан тыыннаахтыы хараҕын оҥон баран тобулута тоҥсуйан сиир. Ньурбачаан суору сөбүлээбэт этэ. Кини туох эрэ хаан тахсыах, бөлүөх уобуох буоллаҕына сырыыргыыр диир буолара ийэтэ. Оттон Мохсоҕол оннук буолбатах, букатын атын. Кыырт мохсоҕол күүһүнэн сабырыйан, хотоҕойунан хотон аһаҕастык булдун тутар. Кини собулҕаны хаһан да тоҥсуйааччыта суох, итии хаан аһылыктаах. Кинилэр аҕаларын ууһун бары кырдьаҕастара кырыт мохсоҕолу олус ытыктыыллара. Биирдэ Ньырбачаан ону ийэтиттэн ыйыппытын «Тыый, улаханнык саҥарба, кини биһиги төрүппүт буолар» диэн буойан кэбиспитэ. Ийэтэ эрэйдээх билигин баара буоллар ньии. Ньырбачаан үөһэ тыынна эмиэ эргичис гынна. Тордох ортотугар оттуллубут уот умуллан, кыһыл чохтор эрэ кытара сыталлара, араан анараа өртүгэр иикээр. тыга хатырылла ыйаммыт илээҥки сыта дыргыйара. Уулаах былыттар субу чугаһаан, намыһаан, холомо ураатын быыһынан элэҥнэһэн ааһаллара көстүбэт буолбута быданнаабыта, билигин түүлээх мэҥкэрэ иһинии түлэй хараҥа этэ. Ньырбачаан хараҥаттан куттана санаан убайын өртүгэр сыстыбыта уонна уоскуйбут курдук буолбута. Төттөрү-таары көһө сылдьыбыт чопчоколоруттан бу киэҥ айааҥҥа кэлбиттэрин Ньырбачаан бэрт чуолкайдык өйдүүр. Кинини ийэтэ таба мэкчэрэҕэ уган аҕалбыта, оҕо маҥнай бу урут көрбөтөх киэҥ айаанын муодарҕаабыттыы тула көрбүтэ, уҥа өттүлэригэр түргэн сүүрүктээх ыраас уулаах улахан өрүс устан доллоһута сытара, оттон хаҥас өттүлэригэр киэҥ күөл мэндээрэрэ. Мэкчэ хоһуун дьонун 40 ураһа тоҥ биистэри күөлтэн өрүскэ түһэр түһэр сиэн төрдүгэр түһэртээбитэ, манна ыраас кырдалынан үөмэн кэлэр эбэтэр сиэни кэһэн туораан, биллэрбэккэ өмүтүннэрэн саба түһэргэ бэрт уустук этэ. Өстөөхтөр өскөтүн күүс уонна ахсаан өттүнэн баһыйан кырдалынан тоҕо ааҥнаан киирэр түбэлтэлэригэр өстөөхтөргө кураанах тордохтору хаалларан баран сиэн хааһыгар киирэн биллибэтинэн ньылбыс гынан хаалыахха эмиэ сөбө. Үгүстүк кыргыспыт кыайыы өрөгөйүн, кыайтарыы муҥун да билбит кырдьаҕас хоһуун маҥан мэкчэ итини барытын санаан өйдөөн түспүт сирдэрин талбыта. Бары тордохтору туруорбутунан барбыттара Мэкчэ хоһуун уолугар Өрөгөчөйгө эппитэ: «Бу сир үтүө сир. Ити арҕааҥҥы хара буҕарга тахсан бултуохпут, алларааҥҥы айааҥҥа табабытын мэччитиэхпит. Эн киирэҥҥин Өллүүнэни көрөн таҕыс. Ньырбачаан убайа Өрөгөчөй оччоҕо саҥа туран эрэр, ийэтин курдук муус маҥан, наҕыл, намыын уолчаан аһыы охсон аллараа күөл кытытыгар киирбитэ. Ньырбачаан убайыгар куолутунан кутурук маһа буолбута. Оччотооҕуга дьоно баарына Убайа үчүгэй, аламаҕай да этэ, куруутун кинини илдьэ сылдьара, саататара, бииргэ оонньуура, ол сылдьан булт араас ньыматыгар үөрэтэрэ. Кинилэр бииргэ сырыттахтарына Ньырбачаан тиһигин быспакка быһа ыаһыйалаан ыйытан тахсара, хас кыыл-сүөл суолун көрдүн, хас көтөрү-сүүрэри көрүстүннэр, оттон аҕата өлүөҕүттэн убайа куруутун оонньуур да, дьаарбайар да санаата суох дьэбин уоһуйа сылдьар. Ол киэһэ убайа кыырыктаах үҥүүтүн эрэ эрэ ылбыта уонна туруору сыырынан аллараа сиэҥҥэ түспүттэрэ. Оо, онно куһа-хааһа хойуутуун, бу балыга үксүн. Көтөр кынаттаах биэһэ өй-мэйдээх тулуйбат айдаанын тардан кытыыттан быстыбыт луоҕалыы ууга хараара усталлара, кинилэртэн үргэннэр күөл үрдүнэн былыт курдук күүгүнүү көтөллөрө, оттон балык буоллаҕына, күөскэ куппуттуу көймөстө оонньуура, олус бөдөҥ соболор чычаас, дьара ууга систэрэ хараара-хараара, иэннэринэн ууну лаһыйаллара, ол дьикти көстүүнү балачча көрөн турбахтаат убайа Өрөгөчөй биир талыы собону тутан ылбыта уонна тула эргитэн Ньырбачааҥҥа көрдөрөн баран аргыый сэрэнэн ууга төттөрү уурбута. Күөл кытыытын кэрийбэхтээн барытын астына көрөн билэн баран, Ньырбачаан убайынаан киэһэ тордохторугар тахсыбыттара, кырдал устун тордох бөҕө туруоруллан бачыгыраабыт этэ. Барыларыттан бастаан харахха быраҕыллан, саамай ортолоругар кинилэр дьоннорун маҥан тордохторо туналыйара. Кини уҥа ойоҕоһугар сааһын тухары маҥан мэкчээк кэйэр муоһа, охсор туйаҕа буолбут үрдүк уҥуохтаах хара бэкир Чымпа диэн туох да ойуута-мандара суох үрдүк тордоҕун туруоруммут, кини уола Ньырбачааны кытта саастыы, аҕатыныы өһөс хааннаах курбуу курдук сааһыттан ойуччу курдук уҥуохтаах богдуу уол киирэ-тахса сылдьара, кинилэр хаҥас өттүлэригэр ойуу нэлэкэ ойуун араас сарбынньахтаах, онон-манан дьэрэкээннээх киэргэллээх тордоҕо түспүт. Бастаан көстөөн сылдьааччы үс киһи тордоҕун тула төгүрүччү түөрт уонча араас быһыылаах-таһаалаах, араас өҥнөөх-дьүһүннээх тордохтор тоҕуоруйбуттар. Убайын батыһан иһэн Ньырбачаан доҕотторо Ниччаалаах Ньөөкү ханна тохтообуттарын хараҕынан көрдүү истэ. Ничча аҕата үҥэ үҥкээн бэйэтин дьоҕус тордоҕун сиэн үрдүгэр бакана уонна Аламдьы икки ардыларыгар түһэриммит этэ, оттон Ньөөкү аҕата Сахсаа самнаххай тордоҕо кырдал саамай көнө сиригэр Ампере Сэкинэ хопоо тастарыгар көстөрө. Үлэлэрин-хамнастарын бүтэрбит, аһаан-сиэн, санаалара Көммүт дьон быһыытынан бары мустаннар тордохтор иннилэригэр сиэттиһэн баран хайыы-үйэҕэ үҥкүүлээн эрэллэрэ. Сиртэн сиргэ көстөх аайы куруутун ылланар буолан, үҥкүү ырыатын тылларын билбэт киһи суоҕа. Гэссу, гэссу, гэссүгэр, гэссүгэри ыллыаҕыҥ, орто туруу дойдуга олох биирдэ бэриллэр, ыллаан иһиҥ ыччаттар, оонньоон иһиҥ доҕоттор, гэссу, гэссу, гэссүгэр, гэссүгэри ыллыаҕыҥ, үрүҥ түүлээх үөрдүспүт, хара түүлээх ханыыласпыт үтүө-мааны дойдуга олохсуйар буоллубут, гэссу, гэссу, гэссүгэр, гэссүгэри ыллыаҕыҥ. Төрүүр-үөскүүр оҕобут төлөһүйдүн улааттын, таптыыр таба көлөбүт тарҕаан элбээн иһиэхтин, гэсү гэсү гэсүгээр гэсүгээри ыллыаҕыҥ, тула хара буҕарҕа туран тахсан бултуохпут, ити сытар далайга илимниэхпит, кустуохпут, гэсү гэсү гэсүгээр гэсүгэри ыллыаҕыҥ, 9 үйэ тухары тохтообокко туойуоҕун, 8 үйэ тухары ахсаабакка аатырыаҕын, Гэсү гэсү гэсүгээр гэсүгээри ыллыаҕыҥ Үгүстүк ылланар буолан үҥкүү ырыатын Ньырбачаан эмиэ өйүгэр хатаабыта. Эр дьоннортон арай атаҕа суох үҥкүүлээбэккэ тордоҕун иннигэр соҕотоҕун согдьоллон турара. Ньырбачаан аҕата Мэкчэ Хоһуун тириинэн саба тардыллар аанын аһан баран, үҥкүүлээччилэри көрөн олороро, кини атаҕын үрдүгэр олороро, ох кирситтэн, үҥүү угуттан тарбаҕын халтарыйыа диэн арыылаамаары кэргэн кэргэнэ Мукуча быһан биэрбит этин ытыһын көхсүгэр уурдаран ылан сиирэ. Кини аттыгар кыырыктаах үҥүүтэ уонна кэһэхтээх оҕо бэлэм сыталлара, Өрөгөчөй үҥкүүлүүр дьоҥҥо тахсаары гыммытын аҕата тохтоппута: «Тохтуу түс уонна иһит мин тылбын» диэбитэ кини сөҥ куолаһынан. Өрөгөчөй тахсан биир саастыы оҕолорун кытта үҥкүүлүөн баҕата бэрт быһыылааҕа да, аҕатын тылын истэн тиийэн эһэ олбоххо кэккэлэһэ олорбута, уоттаах харахтарынан Мэкчэ хоһуун уолун чинчилиирдии көрөн ылбыта. Өрөгөчөй кырдьык да киһи мыыммат эр бэрдэ буола үүнэн эрэрэ, торум курдук хара бытык кини эрдээх ыас араҕас сирэйин өссө модьу көрүҥнүүрэ кэккэлэһэ олорбутугар аҕатыттан моонньоох баһынан куотан үрдээн көстүбүтэ, онуоха эбии аҕатыттан быдан үскэл халыҥ этэ. Мэкчэ хоһуун уолун тас сэбэрэтин көрөн олус астыммыта, кини саҥата суох тордохтор иннилэригэр үҥкүүлүү сылдьар дьону ыйан туран «Ити үҥкүүлүү сылдьаллар» диэбитэ. Өрөгөчөй тугу да хардарбатаҕа, сирэйин биир да тымыра тардан көрбөтөҕө. Дьэ үөрдэхтэринэ эбэтэр кыргыһаары гыннахтарына үҥкүүлүүллэр, Мэкчэ Хоһуун уолугар быһаарбыта. Мин саллар сааһым тухары үгүстэри кытта өлөрүстүм, бэттэри кытта харсыстым, сороҕор күүспүнэн кыайан, сороҕор өйбүнэн сүүйэн биирдэ да кыайтарбатым. Инньэ гынан бу кыра дьоҕус дьоммун баччааҥҥа диэри этэҥҥэ аҕаллым. Мэкчэ Хоһуун кураахтаах саатын ылан имэрийэн көрбүтэ. Мин тоҕо эрэ Алаҥаабын тардарбар илиим салҕалыыр буолан эрэр, ыытар охторум сороҕор булду булбаттар, эн миигин солбуйар кэмиҥ ээ, субу кэлэн эрэргэ дылы көрөбүн Өрөгөчөй аҕатын ити тылларыттан ымыттан көрбөккө саҥата суох олорбута. Мэкчэ эмиэ уолун ити туттунуутун сөбүлээбитэ, хоһуун санаатын, үөрүүтүн-хомойуутун таһыгар таһаарара табыллыбат. Дьэ ол иһин эйиэхэ бу төрөөбүт төрүт дьонуҥ күн сиригэр буору бааһырдан олороллорун иһин туоххун да харыстаабакка охсус, ол эн олоҕуҥ бастыҥ дьулуһуута буолуохтаах, буолуох тустаах. Чэ мин тордоҕум кэриэһэ Өрөгөчөй уолум, ону умнума. Ити кэнниттэн Мэкчэ хоһуун өр буолбатаҕа, кинини уола Өрөгөчөй холбуйбута, бу 40 ураһа тоҥ биистэрэ баһылык биистэр баһылыктарынан буолбута. Кинини аҕатын хорсунун ытыктаан эбитэ дуу, эбэтэр кыайыгаһа-хотугаһын иһин эбитэ дуу, ону Ньырбачаан билбэт этэ, дьон баһылык оҥостуммуттара. Аҕата өлбүтүн кэнниттэн сотору буолан баран биир сааскы ылааҥы киэһэ аргыый аҕай тордох сарыы аанын сэгэтэн, хаар маҥан баттахтаах өссө да уота умулла илик, сытыы харахтардаах кылгас быыһык саҕынньахтаах кыра оҕонньор киирэн кэлбитэ. Бу Ойуун Элэкэ Ойуун диэн оҕонньортон оҕолор, дьахталлар олус куттаналлара, оттон улахан эр дьон бары ытыгылыы көрөллөрө. Тугу билэн-көрөн сылдьаҕын Өрөгөчөй хоһуун диэбитэ кини намыын синньигэс куолаһынан. Түүл-бит бэрикитэ суох буолла ээ. Өрөгөчөй хоһуун кырдьыга ойууну соччо итэҕэйбэт этэ, булт бултуурга, өстөөхтөрү сойуолуурга ойууттартан туһаммытын кини билэ илигэ. Уот иннигэр эмиэ аҕатын курдук өттүк баттанан олорон кини бу өбүгэ саҕаттан ытыгыланар дьону ойууттары утарар табыл табыла суоҕун өйдөөн, ойуун тугу этэрин истээри сирэйин кини диэки эргилиннэрбитэ. Эдэр хоһуун, билэҕин дуо, бу биһиги олохсуйан олорор сирбит, биһиги урут көһө сылдьыбыт мас чопчокубутугар букатын маарыннаабат, сырыы айаан ортотугар баар сир диэбитэ ойуун элэкэ. Өрөгөчөй хоһуун биир да тылы хардарбакка ойуун оҕонньору тобулу көрөн олорбута, ойуун этэн испитин салҕаабыта. Мантан тус илин күн кылбайа тахсыытын диэки бардахха, эн ийэҥ удьуордара сырдык маҥан хааннаах, эйэҥнэс эмиийдээх, эмис тала кыргыттардаах улуу хоролор диэн бааллар. Кинилэртэн элбэх хаардар-самыырдар анараа өттүлэригэр эн аҕаҥ Маҥан Мэкчэ обургу биир бэрт кыыстарын уоран талаан кэлэн ойох оҥостуммута. Ол эн ийэҥ Мукуча этэ. Эн бу ийэҕин батаҥҥын хоролордуу үрүҥ субалааххын, үөскүлэҥ таһаалааххын. Өрөгөчөй хоһун онно тугу да саҥарбатаҕа. Ийэҥ аймахтара бэрт төрүт уус дьоннор, ол гынан баран кыыстарын тоҥ биистэргэ былдьаппыттарын сөбүлээбэккэ олорор буолуохтаахтар. Охсуһуу дьолуолаах аартыга төһө да тиксиһиннэрбитин иһин, эн ийэҥ урууларын кытта хаан таһаарсар харба былдьаһар эрэ буолаайаҕын. Аҕаҥ оҥорбут буруйун Көннөрсөрүҥ буоллар, бу биһиги кыракый аймахха ордук буолуох этэ. Ойуун элэкэ тохтуу түспүтэ, сэксэйбит убаҕас бытыгын имэрийэн ылбыта уонна эмиэ саҥаран барбыта. Улуу хоролор анараа өттүлэригэр күүстээх саалаах күп омуктар олороллор. Онтон өссө илин бу эбэ устун уһуннахха, бэрт дэлэй уулаах кытыытын кытыытыттан киирэн көрдөххө сир, халлаан ыпсыһар киэҥ иэннээх Улуу Илин өрүскэ тиийиллэр. Улуу Илиҥҥи өрүһү өрө уһуннахха саһыл курдук ньуолбар саталлаах саха урааҥхайдарга тиийэҕин. Өрөгөчө ойуун ити тылларыгар кини диэки көрөн ылбыта. Сахалар халыҥ үгүс дьон. Кинилэр биһиги курдук көһө сылдьыбаттар, биир сиргэ олороллор, уонна ураа муостааҕы иитэллэр, нэлим сиэллээҕи көрөллөр-харайаллар. Ураа муостаахтарын үүтэ-арыыта биһиги табабыт киэнинээҕэр быдан ордук, оттон нэлим сиэллээхтэрэ биһиги табабытынааҕар быдан күүстээх, быдан түргэн. Эн аҕаҕын өмүтүннэрэн сэрэппэккэ сиэбит тигиилээх сирэйдээх дьирикинэй омуктар тус арҕаа күн кылбайа киириитин күөл сүүрүҥдэ диэки түстүлэр. Өрөгөчөй аҕатын өлөрбүт омуктар ааттарын истэн хаана дьэбидис гына түспүтэ. Ойуун элэкэ онно кыһаммакка салгыы кэпсээбитэ. Ол кинилэр улахан кутталлара суох, хата бу эбэ ыһыытыыр баһыгар олохтоох омуктар кутталлаахтар. Ол курдук анысханнаах Анаабыр өрүстэн маҥан таба түүтэ ахсааннаах майаат омуктар Өксүөннээх Өлөөҥҥө кэлэн олохсуйдулар. Кинилэр чугас ыаллыы олорор халыйар туман курдук халыҥ үгүс ахсааннаах тумах тумат омуктары үтүрүйдүлэр. Эн кинилэртэн сэрэн, кинилэр аһынар диэни билбэт дьон, майааттардыын хара тыаларыгар баппакка онтон быгыалаан, үгүс бултаах астаах үрэхтэргэ, күөллэргэ тахсыталаан эрэллэр үһү диэн истибитим. Ойуун Өрөгөчөйү өтөрү көрбүтэ. Бу алларааҥҥы устан мэндэйэ сытар эбэни өксөйөн тус арҕаа диэки түстэххэ, тоҕус хонук томточчу туолуутугар олус улахан күөлгэ тиийэҕин. Ол күөл кытыытыгар соҕурууттан көһөн кэлэн саталлаах саха урааҥхайдара олохсуйбуттара быданнаата. Ону баара, бэрт соторутааҕыта күн саҕаххас саһыытын саҕана үллэр туман курдук үгүс тумат омуктар кырган кэбистилэр. Үлтү кырбастаан, үөрэ сэмнэҕэ оҥорон кырамталарын киллэрэн Улуу Күөлгэ куттулар. Онтон ол улахан күөл аата Кырамда диэн буолла. Оҕонньор көмүскэтин түгэҕэр өһөн эрэр харахтарынан туох диир эбит диэн чинчилиирдии эдэр хоһууну көрөн кэбиспитэ. Өрөгөчөй онно да хаанын хамсаппатаҕа, сымар атаастыы тыйыһырбыт иэдэстэригэр биир да тымыр ибир гынан көрбөтөҕө, олорбутун курдук олорбута. Алдьархай аарыктаах аартыгар ылыннаҕа, аны сабыллыбат. Сөп, диэбитэ Өрөгөчөй хамсаабакка олорон чиҥ куолаһынан. Уонна туох диигин? Хааннаах айахтаах хара суор халаахтаатаҕына хаан тохтуо. Ньырбачаан ити кэпсэтииттэн соччолоох тугу да өйдөөбөтөҕө, ойуун элэкэ дэбигис киһи өйдүүр гына кэпсэтээччитэ суох, кини эмиэ хоһуун баһылык курдук туһунан былаастааҕа. Ойуун тоҥ биистэр төрүттэрин кыырт мохсоҕолу кытта сибээстээҕэ. Мохсоҕол удьуордарын бииргэ түмэрэ, ойуун туох эмэ суолталаах сонуну ким хайа иннинэ истэрэ уонна хоһуун баһылыгы кытта хайаатар да сүбэлэһэрэ. Ол да түгэҥҥэ кини сүбэлии-сүбэлэһэ киирэн тахсыбыта. Ити кэмтэн ыла убайа Ньырбачаантан букатын да кэриэтэ тэйбитэ, урукку курдук оонньуура-күлэрэ мэлийбитэ. Кини мэлдьитин дьэбин уоһуйа сылдьара. Ньырбачаан кэлэн уруккутунуу сыстаҥнаан бардаҕына ыарахан илиитинэн төбөтүттэн имэрийэрэ уонна аргыый булгуччулаахтык халбарыччы анньара. Ону ойуун элэкэ киирэ сылдьыбытын кэнниттэн убайа тордоҕун иһигэр умуһах хастыбыта, уонна онно 9 буур тириитин укпута. Хара суор эмиэ халаахтаабытыгар Ньырбачаан ойуун элэкээ тылын өйдөөн куттана санаабыта уонна убайыттан көмүскэл эрэйэрдии уһугуннараары тардыалаабыта. Убайа кини үрдүгэр ыарахан илиитин уурбута, онуоха Ньырбачаан уоскуйбута буолан нухарыйан барбыта. Ньырбачаан түүлэ Ойуун элэкэлиин Ньырбачаан убайын кэнники кэпсэтиитэ маннык этэ: Биирдэ эмиэ куолуларынан эр дьон ханна эрэ баран өр буолан кэлбиттэрэ. Бу сырыыга таба, тайах этиттэн ураты атын сүгэһэрдэрэ суоҕа. Ол киэһэ Ойуун элэкэ эмиэ Ньырбачааннаахха киирбитэ. Кини сэҥийэтин Маҥан сэксэгэр бытыга өрө тахсан иннигэр тоһуйбутуттан көрдөххө бэрт дьоһуннаах кэпсэтиини кэпсэтэ анаан-минээн киирбит быһыылааҕа. Эр дьон эһэ даппыларга араан икки өртүгэр утарыта атахтарын анныларыгар хомуйа тардан олорбуттара, ойуун чыыр гына силлээн баран кэпсэтиини ыраахтан саҕалаабыта. Хотоку эн аҕаҥ Мэкчэ Хоһуун эр сүрэхтээх киһи этэ. Ньырбачаан убайа Өрөгөчөй ойуун ити тылларыгар дьоһуннаахтык «Оннук» диэбитэ. Өбүгэ үгэһинэн кини өстөөхтөрүн өһүөннэһэр буолара, өстөөхтөргө Маҥан Мэкчэ хааннаах илкээнини хаалларара. Бу сырыыга Ньырбачаан убайа тугу да хардарбакка эрэ дьэбин уоһуйбута. Эн кини уола бу Мохсоҕол уолаттарын түөрт ой тордохторун сытыы кылыһа Өрөгөчөй хоһуун өһөхтөөх өйдөөх буолуохтаах этиҥ. Тоҕо эн өбүгэҥ үгэһин кэстиҥ, өстөөххүн тураах тарбаҕын ыытан кэбистиҥ? Өрөгөчөй онуоха уоттаммыт харахтарынан ойуун элэкэни утары көрбүтэ уонна өйдөөрөй диэбиттии бытааннык саас-сааһынан саҥарбыта: «Улуу кырдьаҕас Нэлэкэ ойуун, мин эһиги курдук уһун олоҕу олорботоҕум, эһиги курдук олох мындырын билбэтэҕим да иһин, мин туох диирбин болҕойон иһит. Олох, тыыннаах буолуу уонна өлөрсүү-өһөрсүү диэн иккиэн уун утарылар. Бука, кинилэр хаһан да биир буолуохтара суоҕа. Оттон мин санаабар, бу сир үрдүгэр, күн анныгар үөскээбит, үүммүт айылҕа сиэринэн олоруохтаах, дьиҥнээх бэйэтин өлөр күнүгэр өлүөхтээх, хагдарыйар, хагдарыйар кэмигэр хагдарыйыахтаах, ким да кинини кэмин иннинэ туура тардыа суох оҥоруо суохтаах. Мин аҕам Маҥан Мэкчэ улуу хоһуун охсуһуу, өлөрсүү, былдьаһыы-талаһыы үктэллэнэн олорбут эбит буоллаҕына, онтон биһиги уурайыах тустаахпыт. Сир үрдэ киэҥ эбээт. Кини булда-алда, аһа-үөлэ барыбытыгар тиийэр буолбат дуо? Тоҕо, туох иһин өлөрсөбүт, охсуһабыт? Тоҕо, туох иһин күнтэн сүтэрсэбит? Ойуун элэкэ Өрөгөчөй эппитин сөбүлүү да истибэтэҕэ, өйдүү да сатаабатаҕа. Өрөгөчөй хоһуун эн ити оҕо санааҥ этэр. Былыр-былыргыттан икки атахтаах баар буолуоҕуттан охсуһуу өлөрсүү бу аан дойдуну тутан турар. Ким бастаан охсубут ол соргулаах, ким оҕустарбыт ол сордоох. Бу аан ийэ дойдута кыайбыт дьоло, кыайтарбыт соро. Саас үйэ тухары оннук этэ. Оннук даҕаны, оннук буола да туруо. Суох, эн этэриҥ курдук буолбатах. Аан дойдуну охсуһуу туппатаҕа, тутуох да туһа суох. Кинини олох тутан турар. Олох диэн куруутун баара, баар да буолуо, оттон охсуһуу ол түгэн, быстах ааһар суол. Кыргыһыы охсуһуу ааспыт, кини мин киһи буолан ону-маны өйдүөхпүттэн баара, билигин да баар, мин төрүөм да иннинэ охсуһуута суох олорботохтор эбит, өлбүтүм да кэннэ син биир өлөрсүөхтэрэ. Ытык кырдьаҕас, ол оҥойор айаҕын ииттээри, тыыннаах буолаары соҕотоҕун бултуу-алтыы сылдьар. Киһи биһиэхэ туох да куһаҕаны оҥорботох тумат уолун тураах тарбаҕы күнтэн сүтэрэммит үтүө аакка тиийиэ этибит дуо? Соргубутугар соргу, дьолбутугар дьол эбиллиэн мин билбэтим. Эн дьахтардыы аһыныгас санаам биһигини өлүүгэ эрэ тириэрдиэ. Тураах тарбах тиийэн дьонугар этэн биэриэ, өлүүнү сирдээн аҕалыа. Суох оннук буолуоһуоҕа. Туматтар даҕаны хараттан үрүҥү араарар буоллахтарына кыргыһырдааҕар эйэлээхтик олорор ордугун өйдүөхтэрэ. Эн оҕо санааҥ атыттар уодаһыннарын кыайан өйдөөбөт. Кырдьык инньэ гынар даҕаны буоллаххына атыттара өйдүөхтэрэ үһү дуо? Албына буолуо диэхтэрэ, итэҕэйиэхтэрэ суоҕа. Суох ытык кырдьаҕас, эн этэриҥ курдук буолуо суоҕа. Өрөгөчөй саҥатыгар Ханнык да халбаҥнааһын иһиллибэтэҕиттэн улуу нэлэкэ сааһыгар холооно суох чэпчэкитик ойон турбута уонна эмиэ «Хара суор халаатаатаҕына хаан тохтуо» диэн баран тахсыбыта. Ойуун тахсыбытыгар Ньырбачаан убайыгар сыста түспүтэ. «Убаай, ити тоҕо кыыһырар ойуу нэлэкэ?» диэн киниттэн ыйыппыта. Өрөгөчөй балтын кууһан ылан аттыгар олорпута уонна төбөтүттэн имэрийбитэ. «Ити бэйэтэ» диэбитэ кини мичээрдээн кэбиспитэ. «Бадаҕа куһаҕан сулуктан сиэбит быһыылаах, кыһаллыма». Ол эрээри убайын таба хараҕыныы көрсүө, киэҥ харахтара санаарҕаабыттыы Ньырбачааны үрдүнэн тугу эрэ ырааҕы, көстүбэти одуулаһаллара. Ньырбачаан убайын кууһан улаҕатыгар сытан түүл түһээбитэ. Үгүс да үгүс оонньуурдар, араас бэйэлээх табалар, тайахтар, саһыллар, куобахтар, кустар, хаастар бары тыыннаах курдук хамсыыллар, сүүрэллэр-көтөллөр, ол гынан баран оҕолор оонньуохтарын сөп дьиҥнээх кыыллартан кыралар этэ. Ньырбачаан олус диэн үөрэр. Кини таһыгар куруутун бииргэ оонньуур Үнкээн кыыһа көрсүө, намыын ньычча, Чымпа уола Богдуу уонна үгүс саҥалаах Сахсаа уол уола бөдөҥ төбөлөөх Ньөөкү бары чохчоһон тула олорон өрөгөчөй оҥорор оонньуурдарын көрөллөрө. Өрөгөчөй үөрүйэх илиитигэр саха ууһа охсубут сытыы быһаҕа килбэҥниирэ, оонньуурдар оҥоһуллаат түһэн сүүрбүтүнэн-көппүтүнэн бараллара. Ол аайы Ньырбачааннаах олус үөрэллэрэ. Ньөөкү бырдах сиир бөдөҥ сыгынньах төбөтүн тарбана-тарбана, Өрөгөчөй илиитин хас хамсааһынын көтүппэккэ, муннун өрө сыҥа-сыҥа одуулаһара. Ничча хас кыыл ойон түстэҕин аайы үөрэн кыракый чараас ытыстарын таһынара, оттон богдуу буоллаҕына тутаары сыыһа-халты харбыыра. Ийэлэрэ-аҕалара иккиэн баалларына ити кинилэр үгэстэрэ этэ. Хаар уулуннар эрэ ким да көрбөт сиригэр хонууга баран өрөгөчөй кистээн буорга көмө сылдьар һэлии муоһун хостоон ылан араас оонньуурдары оҥорорун таптыыра. Оттон кини кинини батыһа сылдьар оҕолор тулалыы туран ону көрөллөрө, бүтэрдэҕинэ ылан оонньууллара. Ньырбачаан убайа муостан арааһы быһан оҥорорун олус диэн сөбүлүүрэ. Кини муоһу уонна сытыы быһаҕы туттаҕына утуйарын да, аһыырын да умнара. Ол гынан баран ити дьарыгын туора дьонтон ордук аҕатыттан олус кистиирэ. Аҕата кини хоһуун буолуохтаах уола ол курдук солуута суохха күнүн-дьылын сүтэрэрин сөбүлээбэтэ эрэбил этэ. Кыыллар Кэннилэриттэн Ньырбачаан убайа хатыҥыркаан кыысчааны оҥорбута. Кини сип-синньигэс моонньун хаймыылыы түспүт уп-уһун хап-хара баттаҕын үс сүүмэхтэрэ синньигэс биилигэр диэри намылыспыттар этэ, ыйаастыгас харахтара көп хаастара, сүһүөхтээх үрдүк мунна, чараас уостара кинини ис киирбэх, ол эрээри букатын туспа көрүҥнүүллэрэ. Ньырбачаан хаһан да ханна да харахтаабатах оһуордаах ойуулаах соннооҕо, эмиэ кинилэр тордохторугар кимиэхэ да суох иннинэн-кэннинэн намылыспыт кылыгырас көмүс симэхтээҕэ, куорсуннаах хороҕор бэргэһэлээҕэ, ойуу-мандар этэрбэстээҕэ. Ньырбачаан бу дьикти хаһан да көрбөтөх кыыһын хара маҥнайгыттан тас көрүҥүттэн олус диэн дьулайа, толло, ол эрээри сөбүлүү көрбүтэ. Убайа ити кыыһы һэлии муоһуттан кэнники улаатан баран оҥорор буолбута. Биир сайын кини аҕатынаан уонна Чампалыын бэрт уһуннук сүтэ сылдьыахтарыттан ыла урукку курдук оҕолору мунньан олорон Оонньуура тохтообута. Убайа кистээн хоонньугар укта сылдьар бэйэтиттэн араарбакка тугу эрэ бэркэ кичэйэн оҥорорун Ньырбачаан бэлиэтии көрбүтэ. Өрөгөчөй оҕолор көннөрү оонньуурдарын өр гыммакка түргэнник оҥороро. Ол гынан баран кини кэнники оонньууру уһуннук да уһуннук оҥорбута. Ньырбачаан тоҕо кистиирин муодарҕаан убайа утуйа сыттаҕына хоонньуттан ылан тугу оҥорорун уоран көрбүтэ уонна олус диэн муодарҕаабыта. Тоҥ биистэр тордохторугар кини курдук киниэхэ майгылыыр да кыыс суоҕа. Кыыс убайын илиититтэн ыстанан тахсаат үҥкүүлээбитинэн барбыта. Кыыс үҥкүүтэ эмиэ Ньырбачаан хаһан да истибэтэх да, көрбөтөх да үҥкүүтэ буолбута. Бу биллибэт кыысчаан хаҥас илиитигэр төгүрүк иһиттээҕэ. Ону уҥа илиитигэр баар кэдэгэр кыракый маһынан охсо-охсо ыллаабыта. Кыысчаан ырыатын Ньырбачаан кыайан өйдөөбөтөҕө, кыысчаан өрүтэ эккирээн имиллэҥнээтэҕин аайы иннигэр-кэннигэр кыаһаанын иилиммит симэхтэрэ араастаан ирбикчэн ирбинньиктэнэ бэйэ-бэйэлэригэр охсуллан дьикти, хаһан да иһиллибэтэх кыыгынас тыас айаан иһин толорбута. Биллибэт кыысчаан ыллаатаҕын, эккирээтэҕин аайы кыра бэйэтэ улам улаатан, саҥарар саҥата саталанан, Ис испитэ, симэхтэрин тыаһа кытаатан чыҥкынас буолбута, оттон быыкайкаан төгүрүк иһитин тыаһа кимиэллэнэн сири түгэҕинэн ньиргийбитэ. Убайа Өрөгөчөй куруутун санаарҕаабыттыы көрбүт табалыы киэҥ хара харахтара уоттанан, кыыс хас хамсаныытын ааҕа өрө мыҥаана олороро. Оттон Ньырбачаан доҕотторо кыыс тойугуттан толлон, Ньииччэ Ньырбачааҥҥа сыстыбыта, Ньөөкү Богдууга чугаһаабыта. Оҕолор оонньуурдара ханна эрэ эмискэ мэлис гынан хаалбыттара, кинилэр оннуларыгар хантан кэлбиттэрэ биллибэт килбэчигэс тимир куйахтаах дьон кутулла түспүттэрэ уонна кыыһы тула туран үҥүүлэрин өрүтэ уунаҕалыы-уунаҕалыы өрө көтөҕүллүүлээхтик үҥкүүлээн барбыттара. Ньырбачаан кинилэр тойуктарын төһө да өйдөөбөтөр бу өлөрсүүгэ аналлаах өһөгөй үҥкүүтүн эндэппэккэ билбитэ уонна куттанан уһуктан кэлбитэ. Алакыы, алакыы Ньырбачаан уһукта биэрбитэ тордох иһэ ытыһы таһыйар ыас хараҥа этэ. Таһырдьа кимнээх эрэ үөр таба курдук сырсан тигинэһэллэрэ, өрөһүспүттүү тугу эрэ саҥаран ньамалаһаллара, убайын харбыалаан көрбүтэ, сыппыт оннугар суоҕа, тыаһыттан иһиттэҕинэ тура охсубут. «Ити тугуй?» Ньырбачаан куттаммыттыы сибигинэйэн убайыттан ыйыппыта. Убайа Ньырбачаан эһэ даппытын кытта Биирдэ түүрэ харбаан ылбыта, бобо кууһан туран сүүһүттэн аһыллаабыта: «Өстөөхтөр кэллилэр, хамсаабакка да, айдаарбакка да саһан сыт!» диэбитэ. Кыыс кулгааҕар уонна били тоҕус буур тириитин тэлгээн бэлэмнээбит умуһаҕар уган баран, хаппыт тайах тириитинэн саба тарпыта. Онтон кэтит сытыы котокоонун лыҥкыр гына субуйа тардан ылаат, кыыртыы саҥарбытынан таһырдьа ыстаммыта. Ол икки ардыгар тордохтор тастарыгар айдаан-куйдаан, тыас-уус сүрдэммитэ, дьон сырсан тигинэһэр атахтарын тыаһа, аҕалаһыы, ынчыктаһыы, дьахтар айманыыта, оҕо ытаһыыта айааны толорбута. Ол айдааны баһыйан убайын Өрөгөчөй эрчимнээх саҥата иһиллэн ааһара: «Үҥкээн, сахсаа, чугуйумаҥ, сэкинэ, алымдьы, манна миэхэ кэлиҥ, дэбэҥдэ, сиэн хааһыгар!» Убайын саҥата ханна иһиллэр да онно котокооннор тимиргэ охсуллан лыҥкыныыллара, дапсылла лабыргыыра күүһүрэ түһэрэ. «Кытаатыҥ, кытаатыҥ, тордохтортон киэр үүрүҥ!» түргэн саҥалаах сахсаа кутааланара. «Кэрдэн ис, үөрэҕэстээ!» күүстээх чымпа лиҥкиниирэ уонна маһын кэрдэрдии ынчыктыы-ынчыктыы саха ууһа оҥорбут кэтит улахан батаһынан тугу эрэ кырбаан ньилиргэтэрэ иһиллэрэ. Кини курдук күүстээх киһи бу тордохторго суоҕа. Мэлдьитин кыайыылаах тахсар буолан эбитэ дуу, кини охсуһууну-өлөрсүүнү олус сөбүлүүрэ. Хабыс-хараҥа тордохтор быыстарынан сырсыакаласпыт өстөөхтөр хаһыылара-ыһыылара арыый аҕырыырга дылы гыммыта, тордохтортон тэйэх быһыытыйбыттара. Кинилэр саҥаларыттан Ньырбачаан биир да тылы өйдөөбөтөҕө. Таһырдьа иһиллэр үгүс ньамалас саҥа быыһыгар сотору-сотору били кини уутун уйгурбут суордуу кыланы иһиллэн ааһара. Түүнү быһа халаахтаабыт суордара дьиҥнээх суор буолбатах, өстөөхтөр бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсар, бэлиэ биэрэр саҥалара буоларын Ньырбачаан билбитэ. Ол да иһин ойуу Нэлэкэ ойуун хара суор халаатаатаҕына хаан тохтуо диэн сэрэппит эбит буоллаҕа. Өрүс баһыттан сөп буола-буола туман үллэрин курдук өрө үллэн кинилэртэн ордук сэрэнэллэрин өрө үллэн кэлэр үгүс ахсааннаах тума томуктар буоллахтара. Дьоно кинилэртэн ордук сэрэнэллэрин, дьаахханалларын Ньырбачаан билэрэ. Кини онтон этэ халаста ордук салынна. «Кытыы тордоҕу, кытыы тордоҕу!» диэн кытыы тордохторго олорор бырана убайа Амытты уол Хаһыырбыт саҥата иһиллибитэ. «Амытты тохтоо, төнүн!» Өрөгөчөй буойар саҥата иһиллибитэ. Ол кэнниттэн өр буолбатаҕа өлөр кыланыы тыа баһын сатарыппыта, ону кытта тэҥҥэ өстөөхтөр өрөгөйдүүр саҥалара ньиргийбитэ. «Алакыы, алакыы!» Соҕотоҕун баран былдьаннаҕын диэбитэ ойуун элэкэ самныбыт саҥата. Оҕолорун, дьонун быыһаары өлөөхтөөтө, ким эрэ киниэхэ хардарбыта. Бары бииргэ тутуспутунан сылдьын быстыһымаҥ, Өрөгөчөй дьонун дьаһайбыта. Айдаан-куйдаан, суор кыланыыта, кыырт мохсоҕол чаҕырхааһына илин сиэн үрдүн диэки сыҕарыйбыта. Өстөөхтөр Өрөгөчөйдөөх сиэнинэн чугуйар аартыктарын быспыт быһыылаахтара, туматтар саҥалара кырдалы биир гына иһиллэр. Өстөөхтөр олус да үгүстэр быһыылаах дии санаабыта Ньырбачаан. Кини дьоно кыайалларыгар таҥараларыттан кыырт мохсоҕолтон көрдөһө сыппыта. Онтон чочумча айдаан, хаһыы-ыһыы намтаан быһыытыйбыта, өстөөхтөр бардылар диэн кыыс үөрэ санаабыта. Ол икки ардыгар халлаан арыый суһуктуйбута, тордоххо убайа көтөн түспүтэ. Кини уҥа иэдэһэ биилээҕинэн туора быһа сотуллубут этэ гынан баран, тохтубут хаана хатан, билигин сиикэй эт ырбайа сылдьара. Убайын мэлдьитин көрсүө, сымнаҕас харахтара охсуһууттан өрүкүйбүттэр, туттара-хаптара олус сыыдамсыйбыт этэ. Ыстанан киирэн муннукка турар мас кытахтаах ууну харбаабыта уонна таҥалай ойуулаах саҕынньаҕын түөһүгэр дьалкыта-дьалкыта иҥсэлээхтик ыҥырбахтаабыта. «Убаай, бардылар дуо?» Ньырбачаан тайах тириитин быыһыттан төбөтүн быктаран сытан сибигинэйэн ыйыппыта. «Суох, айдаарыма, хамсаабакка ыһыт!» диэбитэ убайа уу иһэрин быыһыгар дириҥ-дириҥник эҕэрийэн тыына-тыына. «Куттаныма, кыайтарыахпыт суоҕа». Ол икки ардыгар таһырдьа эмиэ айдаан хойдо түспүтэ, бэрт чугас дапсылар тыастара лабырҕаспыттара, соллоҥноох охтор тордоҕу уҥуордаан чыбырҕаспыттара. Биир сара куорсуннаах быыра ох өрөгөчөйү сиирэ-халты ааһан уота хайы-үйэҕэ умуллубут умуллубута ырааппыт арааҥҥа кэлэн быһаҕаһыгар диэри батары сааллыбыта. Убайа тутан турар кытаҕын быраҕаат толору охтоон ньымчыкаатын харбаабыта, котокоонунан тордох ураһатын быһа саайбыта уонна таһырдьа ойбута. Тордох сууллан ньим гына түспүтэ. Ньурбачаан сытар умуһаҕын иһигэр им балай хараҥа буолбута. Ньырбачаан иһиттэҕинэ кыдыйсыы-өлөрсүү уруккутунааҕар өссө хатайбыта, сытайбыта, өстөөхтөр эбии үксээн, үллэн кэлбиккэ дылы буолбуттара, кинилэр кыланыылара сир аайы иһиллэрэ. Бу сырыа айдаан ордук тордохтор илин өртүлэригэр сиэн тахсар аартыгы аартыгын диэки сүрдэммитэ. Онно Ньырбачаан дьүөгэтэ Ниччаалаах бааллара. Ниччаа эмиэ кини курдук саһа сыттаҕа, төһө эрэ куттанаахтаатаҕа диэн санаа кыыс кыракый төбөтүгэр күлүм гына түстэ. Кыргыһыы айдаана тула өртүттэн улам-улам тумул үөһэ турар үс холомоҕо Өрөгөчөйдөөххө, Ойуу Ньэлэкэҕэ уонна Чымпаҕа чугаһаан испитэ. Тоҥ биистэр охсуһууга үөрүйэх этилэр. Мэкчэ хоһуун тыыннаҕар эр дьон сайын үгүстүк ыраата барыталыыллара уонна бэрт өлгөм булумньулаах эргиллэн кэлэллэрэ. Онно Килбэчигэс тимиртэн оҥоһуллубут сэрии сэбин сэбиргэлэ, эҥин араас ньырбачаан хаһан да көрбөтөх иһиттэрин-хомуостарын, таҥастарын-саптарын аҕалталыыллара. Сороҕор олус санаарҕаабыт, ытаабыт-соҥообут тылларын киһи өйдөөбөт эдэр кыргыттары, сыыдам табалары мииннэрэн аҕалаллара уонна биир эмэ кэргэнэ суох киһи тордоҕор угаллара. Ньырбачаан уонна Ничча ийэлэрэ оннук кэлбиттэр үһү. Быыс эрэ буллаллар кинилэр ньыччаалаах тордохторугар тахсан ньырбачааннаах билбэт тылларынан бэрт уһуннук тугу эрэ кэпсэтэллэрэ. Бука хаһааҥҥыта эрэ эмиэ маннык киирсиигэ тоҥ биистэр өрөгөйдөөбүттэрэ эбитэ буолуо. Охсуһуу дьалхааннаах миҥэтэ бу сырыыга тоҥ биистэри түҥнэри халбарыйбыта, төһө да хорсуннук охсусталлар тула оргуйар хаһыы Улам бэргээн тоҥ биистэр тордохторун бииртэн биир мэлитэн испитэ. Арҕаа кытыыга ордук кутталлаах сиргэ турар алымдьы тордоҕун таһыгар аан бастаан айдаан күөстүү үллэн иһэн ах барбыта. Кини кэнниттэн Сэкинэ, Эмпэрэ, Хопоо тордохторун таһыгар тыас уусулааппыта. Ньырбачаан мэлдьитин бииргэ оонньуур доҕорун Ньөөкүнү олус аһыммыта. Охсуһууну, этиһиини сөбүлээбэт саҥата суох көрсүө, өрө сыҥа-сыҥа оҕолор кэпсээннэрин иһиллэһэн тахсар уолчаан билигин төһө эрэ куттанан эрэр. Ньырбачаан Ньөөкүнү биирдэ эмэ оройго олос гыннаран да кэбистэҕинэ кини ытаабат, охсуһа-үҥсэ барбат буолара. Арай лэҥкэллибит халтаҥ төбөтүн охсуллубут сирин тарбанан кэбиһэрэ уонна тоҕо оҕустуҥ диирдии ып-ыраас саһархай харахтарынан туох да буолбатаҕын курдук утары көрөрө. Ньырбачаан кинини утарса барбатын, үҥсүбэтин иһин сөбүлүүрэ, уолҕамчытыттан алҕас. Охсубут буруйун сабынаары убайа оҥорбут оонньуутуттан сыҥалыыра. Ол билигин кини хайдах сытаахтаатаҕа буолла Арҕаа эҥэргэ кыыр чаҥырҕааһынын суор кыланыыта улам баһыйан испитэ, сахсаа кутааланар саҥата мэлийбитэ, убайын Өрөгөчөй саҥата сиэн диэкиттэн иһиллэрэ. Соҕуруу өрүс уонна хоту күөл кытыыларыгар тордохтоох хара бэкир, дулҕан, нүксүгүр уонна намыһах какааканы хаһыылара убайын саҥатыгар кыттыспыттара. Ол онно хаһыы иһиллэр сиригэр сиэн үрдүгэр турар ньыччаалаах тордохторугар Ньырбачаан оонньуу күн аайы тиэстэрэ. Кыргыттар эт саастыы уонна ийэлэрэ биир уус буоланнар бииргэ улааппыттара. Кинилэр уу баһа таарыйа сиэҥҥэ тааһы тамныыллара, үчүгэй күҥҥэ киирэн сөтүөлүүллэрэ. Сиэнинэн илинтэн киирбит туматтар олус үгүс быһыылаахтара, ыһыылара-хаһыылара тоҥ биистэрэ быдан баһыйбыта. Оо, ниччаа түһэрэ куттанан эрэр, бэйэтэ да олус куттаҕас, олус уйан этэ. Кини ханнык да кыылы, үөнү-көйүүрү өлөрөрү сөбүлээбэт буолара. Аҕата үҥкээн баран таба-тайах, саһыл, бөрө өлөрөн кэллэҕинэ олус аһынара. Котокооттор тимиргэ охсуллан лыҥкыныыллара, дапсы тыаһа лабыргыыра, солоҥноох охторо чуубурҕаһаллара, тоҥ биистэр бастыҥ ытааччылара бакаана дапсыта тыаһаатаҕына үөрсэн саҥа аллайаллара. Ол гынан баран туматтар курус-күрүс үллэн кэлэр күүгээннэрэ, кинилэр суордааһыннара кыыт мохсоҕол саҥатын тумнарар хойуу этэ. Ньырбачаан дьоно бадаҕа сиэн таһыттан эмиэ ортоку үс тордох турар тумулугар чугуйдулар. Ньырбачаан тулуйарын-тэһийэрин ааста, кини бу итии, киһи тыына-быара хаайтара хараҥа ииҥҥэ тугу да гыммакка аҥардас истэ сытыан баҕарбата. Кини иинтэн ойон тахсыан, бу куттал суоһуур өлөр өлүү кууспут тумулуттан икки кулгааҕын саба туттан атах мэнээх куотуон баҕата улахан. Оччоҕо кини бу тыын быстар хаһыытын-ыһыытын истиэ суоҕа этэ. Һаатар иккиэ эбиттэрэ буоллар, таһынааҕы тордоххо эмиэ саһан сытар Богдууга хайдах эмэ таҕыстар. Богдуу оҕолортон улаханнара уонна эр сүрэхтээхтэр этэ. Ол эрээри убайа умуһахтатан тахсарын буойбута, умуһахтан тахсарын буойбута. Ньырбачаан убайын куруутун да сымнаҕас, көрсүө ирэйэ бу түүн курдук тайыһырбытын, саҥата кими да утары этиппэтинии эрчимнэммитин уонна улааппытын билэ илигэ. Онтон соҕотохто тилэх тыаһа ньиргийбитэ, Ньырбачааннаах тордохторун таһыгар дьоннор сырсан кэлбиттэрэ. Үс тордоҕу тула сырсан тигинэспиттэрэ. Ньырбачаан убайым кэллэҕэ дии санаан эрдэҕинэ эмискэ тордох адьас чугаһыгар хатан чаҥкынас туора саҥа «Алакыы, алакыы, алакыы» диэн суордуу кыламмыта, ону аллараа бэрт үгүс киһи хабан ылбыта: «Алакыы, алакыы, алакыы» айааны толорбута. Эмиэ тордохтор быыстарынан дьон сырсан аҕыласпыттара, котокоотторо бэйэ-бэйэлэригэр охсуллан лыҥкынаспыттара. Сым Сымыйаҕыт, кыайыаххыт суоҕа, Богдуу аҕата чымпа саҥата иһиллибитэ, ол эрээри билигин кини саҥата урукку тэтимин сүтэрбит этэ, тохтуу-тохтуу ынчыктыырга маарынныыра, тордох таһыгар баччыктаһыы, ынчыктаһыы, Ньырбачаан ыксаабыта, убайбын өлөрбүт буоллахтара дии санаан эрдэҕинэ өрөгөй саҥата адьас субу иһиллибитэ: «Кэлиҥ, кэлиҥ манна, тордохтор тастарыгар!» Кини хаһыытыгар тоҥ биистэттэн ким да хардарбатаҕа, быһыыта, тэҥэ суох хапсыһыыга тоҥ биистэр бары охтубуттар этэ. Ол оннугар тордохтор тула өстөөхтөр хаһыылара өрө оргуйа түспүтэ, убайын саҥата онно тимирбитэ. Туматтар айдаарар, хаһыытыыр кэмнэригэр убайа Ньырбачааҥҥа түргэн-түргэнник сибигинэйбитэ: «Балтым, Ньырбачаан, мин этэрбин болҕойон иһит, өстөөхтөр утуйдахтарына үөмэн тахсан сиэн устун өрүскэ киирээр, сиэн төрдүгэр мин туос тыым турар, онно олорон өрүһү таҥнары устаар, улуу өрүскэ түһэн өрө өксөйөр, онно бааллар киэҥ хонуулар, үгүс дьоннор, кинилэргэ тиийдэххинэ өлүөҥ суоҕа этэ. Балтычааным оҕото, быдан дьылларга быралыйа арахсар буоллубут. Ол икки ардыгар уонунан атах тумулу өрө саба сырсан тахсар тыастары тибигирэстилэр, тордохтор тастарыгар эмиэ мучумаан буолбута, омуктар суордуу кыланыылара эмиэ айаан үрдүнэн сатараабыта алакыы, алакыы, алакыы. Ньырбачаан умуһаҕын иһигэр тайаҕын тириитигэр саба түспүтэ уонна саҥа таһаарбакка ытаан кырыылаах чараас сарыннарын дуома дьигиҥнии сыппыта. Өрөгөйдөөбүт өстөөхтөр өргө диэри үөрүүлээх хаһыылара айаан үрдүнэн сатараабыта. Бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсан хаһыытаһаллара, ол быыһыгар бааһырбыт дьон ынчыктыыра иһиллэрэ. Туматтар суордуу балачча кыламмахтаан баран, атахтарын тыаһыттан иһиттэххэ тордохтору кэрийтэлээбиттэрэ, бадаҕа кыргыһыыттан орпут дьону тордохтор истэриттэн үүртэлээн таһырдьа таһаараллара, дьахталлар, оҕолору таспыттара, аймаммыттара, Ньырбачаан аны миигин эмиэ булуохтара диэн олус ыксаабыта. Тайах тириилэрин быыһыгар кыбыллан сытан кини куттанан сүрэҕэ айаҕынан тахсыахтыы күүскэ тэппитэ. Утаакы буолбатаҕа, биир ыар атах тыаһа лиһиргээн кэлэн, үҥүү төбөтүнэн сууллубут тордох өрүөлэрин арыйа тардыталаан көрбүтэ. Ньырбачаан кутталыттан икки хараҕын быһа симмитэ, икки илиитинэн кулгаахтарын сыыһын саба туттубута уонна умуһаҕын муннугар сыстыаҕынан сыстан баран мэктиэтигэр тыыммакка ыһыппыта. Кини ол курдук төһө уһуннук сыппытын бэйэтэ да билбэтэҕэ. Арай хараҕын аһан кэлбитэ умуһаҕын биир муннугунан сырдык халлаан урсуна кылайан көстүбүтэ. Өстөөх били үҥүү төбөтүнэн силэйтэлииригэр тордох тириилэрин сыҕарыппыт этэ, ол гынан баран умуһаҕы көрбөккө ааспыт быһыылааҕа. Ньырбачаан илиилэрин кулгааҕыттан араарбыта, тыас-уус чуумпурбут этэ. Тула өртүн балачча иһиллээмэхтээн баран Ньырбачаан арыый өндөйөн сырдык урсуна көстөр сирин диэки тыаһаабатарбын ханнык диэн бэркэ иһэринэн сыҕарыйбыта, тайах көп түүлээх тириилэрэ сымнаҕас уонна тыаһаабат этилэр. Ол курдук сэрэниин-сэрэнэн кыыс хара баттахтаах кыракый төбөтүн сууллубут тордох ураатын быыһынан кыра да куттал сибикитэ билиннэҕинэ тута төттөрү түһэрдии туттан таһырдьаны өҥөйөн көрбүтэ. Күн хайы-үйэ лиҥкир тиит мастардаах арҕааҥҥы тыа баһыгар түһэн эрэрэ. Күлүктэр уһаан сыһыыны дьураалыы барыспыттар. Чугаһынан биир да имириир тыастаах көстүбэт буолбут. Ньырбачаан харахтарыгар быраҕылла түспүт көстүүнү олус атыҥыраабыта. Кини көрө үөрэммит кырдала, онно кэккэлэспит тордохторо букатын атын көрүҥнэммиттэр. Тордохтор тастара билигин ханнык да тыынар тыыннаах суоҕун, хаһан да олоро сылдьыбатаҕын курдук иһийэ чуумпурбут. Бэйэлэрэ буоллаҕына улуу силлиэ түспүтүнүү иҥнэри-таҥнары барбыттар. Кинилэр тордохторун кытта сэргэ турбут ойуун элэкэ уонна чымпа тордохторун тордохторо сууллубуттар, үлтү тэпсиллибиттэр, тоһута сынньыллыбыттар. Түүнү быһа Ньырбачаан уйулгутун көтүппүт суорун кыланыытын эмискэ иһиллибитэ. Кыыс дьик гына түһээт, умуһаҕар тимис гыммыта. Онтон хаһыы тэйиччитин өйдөөн эмиэ аргыый сэрэнэн быган суор хаһыытыыр сирин диэки көрбүтэ. Ол көрдөҕүнэ, били кинилэр ньичча, ньөөкү, бодуу буолан саас аайы бастаан тахсар харалдьыкка оонньуур үс чаллах тииттэрин төргүү мутугар убайар уот кыһыл таҥастаах үс киһи тахсан олорон соргу көтөҕөн суордуу кыланаллара, тииттэр тастарыгар кутаалар оттуллубуттара Тула дьоннор үөмэхтэһэллэрэ, кураахтаах сааны сүкпүт кыһыл таҥастаах дьон уһун уктаах үҥүүнү өрүтэ уунаҕалыы-уунаҕалыы үҥкүүлээн, ыллаан айааран эрэллэрэ. Ньырбачаан көрдөҕүнэ кини дьонун, оҕолору, дьахталлары ньылбы үүрэн киллэрэн төгүрүктээн тураллара. Кыыс өстөөхтөр саҥаларыттан арай сотору-сотору «Алакыы, алакыы, алакыы» диэн хаһыылара суор кыланыытыныы тыа баһынан иҥсэлээхтик дуораһыйарын өйдөөн хаалбыта. Ол тоҥ биистэр үҥкүүлүү сылдьан сөп буола-буола кыырт мохсоҕоллуу кыбырҕаһалларыттан букатын атын, олуона, ордук иччилээххэ, киһи куйахата ытырбахтыыр суостаахха дылыта. Ньырбачаан куйахата күүрбэхтээбитэ, иэнэ кэдэҥнээбитэ. Ньырбачаан ол идэмирдээх хаһыыттан толлон балачча уһуннук хамсаабакка омуктар тугу гыналларын одуулаан турбута. Эмискэ бөлөх дьон быыһыттан эриэн таба таҥастаах киһи мүлчү ойон тахсыбыта да тумултан аллараа өрүс диэки ыстаммыта. Ньырбачаан кинини эндэппэккэ билбитэ. Ол богдуу этэ. Уон үстээх-түөртээх Чымпа уола оҕолор ортолоругар кытыгыраһынан, булчутунан саҥа аатыран эрэрэ. Куоппут уолу кэнниттэн кыһыл таҥастаах өстөөхтөр эккирэппитинэн барбыттара. Ол эрээри уол атаҕынан барыларын быдан быһайбыта, атан уһулу түспүтэ. Онуоха омуктар ох сааларын сулбурута тардан ылан ытыалаан субуйбуттара. Ньырбачаан доҕорун аһынан хараҕын саба туттубута, кини дапсылар лабырҕаһар эрэ тыастарын истибитэ. Эмиэ алакыы сатараабыта, таптахтара дии санаат, Ньырбачаан хараҕын аспыта. Богдуу туруйалыы-туруйалыы өрүс кытыытыгар сүрүн киирэн ууга түспүтэ, бадаҕа таптарбыт этэ. Өстөөхтөр сорохторо охторун бэлэмнии туппутунан уу кытыытыгар саба сырсан киирбиттэрэ, атыттара буоллаҕына доҕотторун суордуу хаһыытаан киксэрэн биэрэ тураллара. Куотуу Куотарга саамай тоҕоостоох кэм кэлбитин Ньырбачаан этинэн-хаанынан билбитэ. Кини тыаһа-ууһа суох аргыый аҕай сууллубут тордох ураатын быыһынан сытар умуһаҕыттан сыыллан тахсыбыта уонна тумулга мустубут өстөөхтөргө көстүбэт гына тордох нөҥүө өртүн диэки сыылбыта. Тордоҕун күлүгэр киирээт, туматтар көстүбэт буолбуттарыгар кини арыый эрдийбитэ. Баҕар ким эмэ тахсан кэлээрэй диэбиттии ойуу нэлэкэ тордоҕун аанын көрөн ылбыта, сууллан баран эндэрдии түспүт тайах тириитэ тордох аана иччилэрин мэлдьэспиттии кураанаҕынан мэндээриччи көрөн турара. Ньырбачаан киһи орпотоҕун билэн, тордохтор урааларынан күлүктэнэн аргыый томтор нөҥүө өртүн диэки сыыллан испитэ. Кини томтор хааһыгар түһэн сиэн диэки барыахтааҕа. Доҕотторунаан кини үгүстүк төттөрү-таары сырсыакаласпыт кырдалларын оллурун-боллурун хас ыырын ыллыгын биэс тарбах курдук билэрэ. Ньырбачаан Улахан булду, тайаҕы, эһэни бултаатахтарына астыыр кэтит мас дэпсини эргийэ көтөөт, амырыын көстүүгэ ыы муннунан анньылла түспүтэ. Кини иннигэр икки илиитин быластаан, саннын байаатыгар тиийэ түспүт ыас хара баттаҕа бураллан, баһын хантаччы быраҕан убайа Өрөгөчөй хоһуун сытара. Бэрбээкэйигэр тиийэр уһун тайах тириитэ соно хаан билик буолбут этэ. Ньырбачаан туох баар кутталын умнан сарылаабытынан убайын үрдүгэр саба түспүтэ. Ол курдук убайын муус тымныы буолбут сирэйин сылаас хараҕын уутунан илитэ, ытыы-соҥуу сыппыта. Ньырбачаан сэниэтэ эстиэр диэри бэрт уһуннук ытаахтаабыта. Куруутун уйаҕас, кини хараастар кэмигэр таба харахтарынан курдук көрсүө, сэмэй харахтарынан имэрийэрдии көрөр үтүө санаалаах убайа, Балта айманыытыгар аны куһаммакка, боруҥуйбут халлаан диэки чыпчылыйбакка көрөн, сыппытын курдук хамсаабакка сыппыта. Ол икки ардыгар улам тула хараҥаран барбыта. Өрүс үрдүнээҕи томторго өстөөхтөр өрөгөйдөрө өссө күүһүрбүтэ. Ньырбачаан субу сытан убайа туох диэбитин өйдүү биэрбитэ. Кини убайа ыһыллыбыт баттаҕын хомуйа туппута, сирэйин-хараҕын илиитинэн соппута уонна нэлэккэйдэнэн быраҕыллыбыт тайах тириитэ сонун эҥэринэн Тоҥуо диэбиттии саба тарпыта. Кыыс кыракый илиитэ убайын куругар иилинэ сылдьар быһаҕын тымныы удьурҕай угун харбаабыта. Кини ол тирии кыыннаах саха ууһа охсубут кэтит улахан быһаҕын убайын куруттан сүөрэн ылбыта. Тоҥ биистэр үгэстэринэн куруутун араарбакка илдьэ сылдьар кыалыктаах хататын хоонньуттан хостоон ылан моонньугар кэтэн кэбиспитэ. Ол кэнниттэн убайын киэҥ-куоҥ сонунан кичэйэн бүрүннэри суулаабыта уонна өөр да өр хаһан да умнубаттык убайын одуулаабыта. Арай эмискэ кини хараҕар убайа бэйэтиттэн араарбакка сылдьан, күн аайы дьонтон кистээн чочуйан тупсаран оҥорор муос кыысчаана көстө түспүтэ. Кини быһыыта убайын сиэбиттэн түспүт этэ. Кыысчаан туох да буолбатаҕыныы уруккутунан үҥкүүлээн өрө тэбэ сылдьара. Ньырбачаан ыстанан тиийээт, кыысчааны харбаабыта уонна олус синньигэс оҕолор эрэ билэр уонна батан барар куолларааннарынан сиэн диэки сүүрэн баттаҕа сахсарыҥныы турбута. Аара үҥкээн тордоҕо баара. Кини бүтүн этэ, ол эрээри аана аһаҕас турара. Ньырбачаан үөмэн кэлэн өҥөйөн көрбүтэ уонна аргыый доҕорун ыҥырбыта: «Ничча! Ничча! Бу мин Ньырбачааммын! Бааргын дуо?» Ким да киниэхэ хардарбатаҕа. Кыысчаан ону-маны өҥөҥнөөбүтэ. Тордох иһигэр тугу да ордорбокко, өстөөхтөр барытын хомуйан илдьэ барбыттар этэ. Истиэнэтин буоллаҕына биилээҕинэн хайыта сыспыттар. Ньырбачаан доҕорун Ньыччааны эмиэ хаан-билик буолан кэбилэнэ сытарын көрүөм диэн ынырыктата санаабыта хата дьолго суоҕа. Ньырбачаан күлүк курдук тыаһа суох талахтар быыстарынан элэс гыммыта, сиэҥҥэ түһэн сиэни кыһалыы үүммүт талахтар быыстарынан улахан дьон суолун тумнан, оҕолор бэйэлэрэ сылдьар ыллыктарынан сэрэнин, тула өртүн чуордук кэтэнэ-кэтэнэ аллараа өрүскэ киирэн испитэ. Кини бу ыллыгынан доҕотторун кытта туох да кыһалҕата суох үөрэ-көтө төһөлөөхтүк сылдьыбыта буолуой? Оттон билигин кини хас хаамыытын ахсын бары тыастан куттана, дьигиҥнии иһэрэ. Талах иһигэр утуйбут чыычаахтар киниттэн соһуйан тирк гына көттөхтөрүнэ куйахата дыр гынаат тохтуу түһэрэ, сэбирдэх быыһынан кутуйахтар сыссан тытыгырастахтарына куттанан иэнэ кэдэҥниирэ. Сиэн иһигэр талах быыһыгар тымныы, сииктээх, лаппа хараҥа этэ. Ол да гыннар Ньурбачаан күҥҥэ сүүстэ сылдьыбыт ыллыгынан биирдэ да халты мүччү тэбиммэккэ, биир да хаппыт лабаан тосту үктээбэккэ, түүтүҥү мэкчиргэтээҕэр тыаһа суох баран испитэ. Ол иһин кини эмискэ тохтуу түспүтэ, сүрэҕэ айаҕар тахсыбыта, кулгааҕар дьон саҥата атах тыаһа иһиллэргэ дылы гыммыта. Кыыс суон үөт төрдүгэр сыста түспүтэ уонна уһуннук-уһуннук иһиллээбитэ. Бу сырыыга туох да киһи дьиксиниэх тыаһа иһиллибэтэҕэ. Арай сиэн уута тугу эрэ тулаайах кыыска сибигинэйэрдии быыкаатык сүүрдэн күлдьугуруура. Талахтар быыстарынан түүҥҥү өрүс котокоон биитинии тымныытык килбэҥниирэ. Кини убайа туос тыытын ханнык аппаҕа кистээн турарын үчүгэйдик билэрэ. Чуо онно тиийбитэ. Дьолго тыыны өстөөхтөр көрбөтөхтөр этэ. Көрбүттэрэ буоллар ол туос тыы сыысчаанын тоҕото үктүүр туох дуоннаах буолуой? Туматтар бөҕө бытаан нэс тыллара кыыл тириитэ буолара Туматтар бөҕө бытаан, нэс тыылара кыыл тириитэ буолара. Түргэн сырыылаах түөрэккэй туос тыыны абааһы көрөллөрө. Ньырбачаан тыыга тиийэн баран сэрэммиттии ол-бу диэки көрбөхтөөбүтэ, чугаһынан туох да куттаныахха айылаах биллибэт этэ. Өрүс уутугар аһаҕас сиргэ киириэн дьулайан кини өссө хараҥа буоларын күүтэн, тыытын таһыгар чохчойон олорбохтуу түспүтэ. Кыыс бу алдьархай ааҥнаабыт, сор суолламмыт дьулааннаах сириттэн куота охсуон баҕата олус этэ. Ол эрээри кини эһэлэригэр, эбэлэригэр, аҕаларыгар, ийэлэригэр бэрт үгүс сылларга тыыннаах буолар иһин охсуһуу иҥэрбит үөрэҕэ сэрэхтээх буолуу. Ньырбачаан этигэр-хааныгар эмиэ уһуктубута уонна уолҕамдьы быһыыттан тохтоппута. Арай хараҥаран чугастааҕы үөттэ биир кэлимсэ хара барыар буолбуттарын эрэ кэннэ Ньырбачаан тыытын соһон уу кытыытыгар киллэрбитэ. Ол эрээри тыытыгар киирэн олорон баран өйдөммүтэ эрдиитэ суоҕа. Кыыс эрдиитэ суох хайдах да өрүскэ устуллубатын билэрэ. Көрбүт өстөөх кинини тутан ылыахтааҕа бастакы харгы тыыны түҥнэри охсуохтааҕа. Эрдиини көрдүүргэ тиийиллибитэ да бачча хараҥаҕа хантан булар, Ньырбачаан түөрт атах буолан үөттэр төрдүлэрин тахсан харбыалаабыта. Хараҥарарын күүтэн син балачча олорбута ээ. Ол онно эрдиитин булунан кэбиспэтэҕин. Бачча тыылаах буолан баран өстөөхтөртөн кыайан куотар кыаҕа суоҕуттан кыһыйан кыыс ытамньыйан ылбыта. Бэйи аны итинник кыра суоллартан иҥнибэт гына эрдэттэн толкуйдуур буолуо. Чэ кэбис, эрдиини буларбыттан аастаҕым, саатар мутугунан эрдинэн барар баран көрүөм дии санаан, кыыс синньигэс үөт лабаатын булаары үөһэ харбыаласпыта. Үөттэр лабаалара кыһайбыт курдук бары суон, модьу, эрдии гыныахха сөбө суох буолан испиттэрэ. Онтон дьэ биир сөптөөх лабааны харбаабыта, арай быһаҕын ылан быһыах буолбута лабаата босхо тиийэн кэлбитэ. Көрбүтэ, эрдии буолан биэрбитэ. Убайа эрдиитин үөттэр лабааларын быыһыгар кистии уурбутун булан ылбыт этэ. Ньырбачаан тыытыгар сүүрбүтэ. Ньырбачаан тыытыгар олороот тиэтэлинэн кытыыттан анньыммыта, туос тыы халбархай, ол эрээри чэпчэки, киһи салайарын олус истимтиэ этэ. Кини убайынаан үгүстүк олорсо сылдьыбыт буолан хайдах эрдэри син удумаҕалыыра, ол иһин тыытын харса суох өрүс ортотун диэки салайбыта. Аҕыйахтык үөс диэки эрдинэрин кытта өрүһү өҥөйөн турар тумулу мэһэйдээбит үөттэр арылла биэрбиттэрэ. Ньырбачаан өстөөхтөрүн эмиэ көрбүтэ. Тумулга баар үс тиит таһыгар оттуллубут кутаалар халлааҥҥа харбыаласпыттар этэ. Ол онно өстөөхтөр үҥүүлэрин өрүтэ анньыалыы-анньыалыы Өрөгөйдөөх үҥкүүнү өссө сэтэрэн туран үҥкүүлүү сылдьаллара. Кутаалар сырдыктарыгар кыһайан көрдөххө, үс чаллах тиит төргүү мутуктарын аайы кыһыл таҥастаах эр бэртэрэ тахсан олорон суордуу кыланан хаһыылара Ньырбачааны батыһа өрүс үрдүнэн дуораһыйара. Алакыы, алакыы, алакыы Ортоку олук Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү Орхон Болодой Бу үрэх диэкиттэн бэрт сылаас салгын билиннэ, онон кэнэҕэс бэрт баай-тот, киһи-сүөһү үөскүүр, бэрт дьоллоох олохсуйар үрэҕэ буолуо. Бэрт бүтэй дойду эбит, онон бу сир аата Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү диэн буоллун. Саха былыргы сэһэнэ. Арҕаа тыа Бүлүү сахалара туой тумат омугу кытта былыр бэркэ кыргыспыттара үһү. Сэһэн Боло Маҥнайгы түһүмэх Хара Түмэн суолунан Маҥан хайаахтыыр мөхсөр дуу Урааннаах уһун күнү быһа айаннаабыт суол-иис диэн омооно да мэлигир, таба аһылыга, муох саба үүммүт иҥкэл-таҥкал куобах уоһа симилэхтэрэ улам сыыйа өрө тахсан үрдээн барбыта. Тииттэр бөдөҥөөн, сэдэхсийэн, ону кытта хаамар сир эмиэ кытаатан, көнөн испитэ. Бэрт уһун сиринэн эриэн ситиилии субуллубут үгүс ынах, сылгы сүөһү үүрүүлээх, оҕус, ат көлө сэтиилээх айанньыттар сис хайа үрдүгэр тахсыбыттарын билбиттэрэ, сэргэхсийэ түспүттэрэ. Сотору иннилэригэр түҥ тыа арыллан тараҕай сир көстүбүтэ, аһаҕас сиргэ тахсыбыттарыгар тыыннарын-быардарын ыкпыт бобо бааллыбыт бүүрпэх иһин курдук хамсаабакка турар сииктээх итии салгын чэлгиэрийэн арыый сөрүүкүүргэ дылы гыммыта. Күнү быһа ааспакка-арахпакка саба түһэн супту уулуур бырдаах, күлүмэн да сэдэхсийбит курдук буолбута. Дьоннор тиритэн эттэригэр хам сыстыбыт таҥастарын хоҥнорон, тыыллаҥнаһан ылбыттара, оттон күнү быһа от диэни салбаммакка кураанах хара тыаны кэппит сүөһү убаҕас халтан оттоох хонууга дьулуспута, онно бытарыһан киирэннэр иҥсэлээхтик тиниктэспитинэн барбыттара. Ыыс араҕас түнэ сонун нэлэккэйдэммит, тугут тириитэ бүүрүктээх, үрдүк бэргэһэтин сэгэччи ууруммут бөдөҥ, садаҥ киһи өһөх тураҕас атыттан ыараханнык ыстанан түһэн баран, кыл дэйбииринэн сапсына-сапсына нүһэрдик дьаһайбыта: «Нохоо, Чорбоох, сүөһү үүрээччилэргэ сүүрдэн тиийэн ыл эт эрэ, аллараа оол көстөр күлүккэ сүөһүлэрин бөрүөрэн өл хаптардыннар, бөтөстөр уу бастыннар, уот отуннуннар, дьахталлар ас астаатыннар. Манна тохтоон, аттарбытын уоскутан барыахпыт. Аттаах уол соноҕоһун быһа биэрэн сүөһү үүрээччилэргэ ыстаннарбыта, онон сүөһүлээхтэр тохтообокко мэччирэҥнээх сиргэ хайа тэллэҕинэн сүүрэр үрэх кытыытыгар аллараа ааһа турбуттара. Сотору ол диэки дьон күүгүнэ, сүөһү маҥырааһына элбээбитэ, уот оттунан, күөс күөстэнэн онно-манна күөх буруолар тыргыллыбыттара, хайа үрдүгэр хаалбыттар аттарыттан түһэн сиэтэ сылдьан тула көрүммүттэрэ. Лүксүрээни кырдьаҕас, били эн түһээн көрбүт, эн этэр хайаҥ үрдүк арҕаһыгар арааһа чугаһаатыбыт эбээт, диэбитэ кыл дэйбиирдээх тойон киһи аргыһыгар маҥан баттахтаах, маҥан бытыктаах мэҥкэллибит улахан оҕонньорго. Оҕонньор сарыы чомпойун устан, сүүһүн көлөһүнүн соттубута, онуоха саннын байаатыгар диэри түспүт маҥан баттаҕа бураллан ылбыта. Ытык сиргэ кэллибит, бу аар-саарга аатырбыт Тараҕай Хайа диэн буолар. Туоҕа Баатыр айдааннаах айан хаана айаннаан дорҕоонноох суол хаан ийэни тобулан этэҥҥэ тиийэн кэллэхпит. Этэҥҥэ тиийэн кэлбит ааппытыгар эһэбит иччитигэр аал уотунан айахта тутуохха, күөх уотунан күөмэйдэ күндүлүөххэ. Кыл дэйбиирдээх тойон киһи Туоҕа Баатыр күрэҥ маҥаас атын тэһииниттэн тутан баран саҥата суох дьэбин уоһуйан турар суор хара үһүс киһиэхэ эргиллибитэ. Оттон эн Миикээн кырдьаҕас бу дойдуну көрөн туран киэҥ, дириҥ көхсүгэр туох ханнык санаалар киирэллэр, туох диэн санаан тураҕын? Онуоха Миикээн ойуун иҥиэттэн кэбиспитэ, сэргэхтээҕинэн көрбүт сүүрэлэс хараҕын түҥ-таҥ көрүтэлээн ылбыта. Мин үөрүөххэ-көтүөххэ эрдэ диибин. Айдааннаах айан суолуттан өссө да арахса иликпит, дорҕоонноох айан суолун өссө да ситэ тобула иликпит. Туоҕа Баатыр икки ойууннарыттан ыйыталаһан баран дэйбиирдээх илиитинэн чарапчыланан балачча өр иннин хоту одуулаан турбута. Онтон кэннигэр арыый тэйиччи турар бытыга саҥа торумтуйан эрэр эдэр киһиэхэ туһаайан эппитэ: «Ол күөх унаар быыһынан тыһы томуйах туоһахтатын курдук хоту туох тунааран көстөрө буолуой? Эдэр сытыы харах тымпыалыкы сүүрүк, бу баай тииккэ ыттан тахсан анаар эрэ туох эбитий? Саҥа ситэн-хотон эрэр этигэр-сиинигэр маҥан түнэ сону тиирэ кэппит эдэр киһи атын тэһиини мутукка иилэ быраҕаат, бэдэр кыыл курдук бэрт сымсатык үөһэ ыттыбытынан барбыта. Онтон өр буолбатаҕа үөһэттэн хойуу мутукча быыһыттан кини үөрбүт саҥата иһиллибитэ. Дьэ, доҕоттоор, дойду киэнэ чулуута, сир киэнэ килбиэнэ арылынна. Уҥа диэки сүдү улахан арыылаах күөлүнэн эһийэ сытар, онно күөл бэрэтиттэн буруо тахсар, оттон хоту диэки өрүс киэнэ иэнэ килбэҥниир. Ол аата Бүтэй Бүлүү буоллаҕа диэбитэ Туоҕа Баатыр. Оттон хаҥас диэки туох көстөрүй? Хаҥас диэки ыт мунна баппат түҥ ойуура Өрүскэ маҥан хайаахтыыр мөхсөрүн курдук туох эрэ хамсыыр, кылбаҥныыр баар. Тымпыалыкы сүүрүк тииттэн түспүтүн кэннэ дьоно таайа сатаабыттара. Күөл бэрэтиттэн буруо тахсар эбит буоллаҕына дьон баар эбиттэр, туоҕа баарын сэрэйбитэ. Оттон маҥан хайаахтыыр курдук өрүскэ мөхсөөччүт туос тыылаах киһи буолуон сөп. Биһигиттэн урутаан кэлэн эрдэ олохсуйбут буоллахтара, ол дьон хайдах биһигини көрсүөхтэрэ эбитэй, Лүксүрээни саарбахтыы санаабыта. Мин эппэтэҕим дуо, суол хаан бүтүө эрдэ диэн, Миикээн ойуун түгэх түһэн сөҥөдүйдэ. Туоҕа Баатыр, эн олус эрдэ үөрүмэ, эн билэҕин дуо биһигини өлөр-тиллэр охсуһуулар күүтэллэр, түүл-бит инньэ диир. Ойуун ити тылларын истэн, толуу киһи эдэр бөтөс тылларыттан сырдаабыт сирэйэ дэбидис гына ылбыта. Ол эрээри кини тугу эмэни этиэн иннинэ атын кытта бодьуустаһа сылдьыбыт тимир дуулаҕа бэргэһэлээх, дарайбыт кэтит сарыннаах улахан киһи тиийэн кэлэн саҥаран дабдыгыраппыта. Бачча тэгил дойдуттан тэлэһийэн, быдан дойдуттан баралыйан, оннубутуттан огдолуйан, бачча эрэй бөҕөнү эҥэрбитинэн, муҥ хааны муннубутунан тэлэн баран ол аҕыйах дьон бааллар диэн толлон туруохпут дуо? Утарсар баар буоллаҕына утарсыахпыт, өһүөннүүр баар буоллаҕына өлөрсүөхпүт. Наахара хаанын хааннаныахпыт, өһүк сирэйин сирэйдэниэхпит, хамсык хараҕын харахтаныахпыт буоллаҕа дии. Дагдаҕар Баатыр бэйэ тохтоо, мэнээк-мэнээк харса-хабыра суох тыллаһыма, Лүксүрээни ойуун буойбута. Хара маҥнайгыттан кыргыһыынан кырыстанан, өлөрсүүнэн өҥнөн бардахпытына өр барыахпыт үһү дуо? Эйэлээх олох кыаллар сиригэр кыргыһыынан кынаттаныы табыллыа суоҕа. Мэччирэҥнээх сири була охсон, кыс хаар иннинэ от оттоон, дьиэ туттан олохсуйдахпытына эрэ киһи-хара буолуобут. Оттон кыргыһа өлөрсө сырыттахпытына улаханнык тэптэриэхпит. Туоҕа Баатыр турбахтаан баран эппитэ: «Чэ, ол олохтоохтор хайдах сыһыаннаһалларыттан көстөн иһиэҕэ, мөккүһэр эрдэ. Хата эһиги этиҥ эрэ, хайа диэки хайыһабыт? Тус хоту өрүс диэки дуу, илиҥҥи ол Арыылаах күөл диэки дуу?» Кырдьаҕас ойуун Лүксүрээни бастаан бэйэтин санаатын биллэрбитэ. Өрүс олус чэлгиэннээх буолуо, кэлэр-барар дьон атаҕын анна, саҥа сиргэ ону-маны билиэххэ, тирэҕириэххэ, сүһүөххэ туруохха диэри үгүс дьон хараҕа быраҕыллыбат сиргэ олохсуйар ордук буолуо этэ. Миикээн ойуун киниэхэ эмиэ сөпсөспүтэ. Ол Арыылаах эбэ диэн диэки тиийэн олохсуйар ордук диэбитэ кини сэлэммэтэх атыыр сиэлин курдук хараҕар саба түһэр баттаҕын кэннин диэки илгистэн кэбиһэ-кэбиһэ кэбиһэн баран, таарыйар дьон аҕыйах буолуоҕа, сүөһүбүт айаҕар оттуохпут, бэйэбит айахпытыгар балыктыахпыт. Туоҕа Баатыр ойууттарын санааларын истэн баран ыарахан, улахан төбөтүн санньытан, чочумча тура түспүтэ ол кэнниттэн биир сөптөөх быһаарыыны ылбыттыы саҥарбыта. Бултаан, балыктаан аһыырга, сүөһүгэ от оттуурга даҕаны өрүскэ олоруохха эмиэ сөп эбитэ буолуо. Ол гынан баран, өрүс кырдьык киһи атаҕын суола, онуоха эбии кини быһыытын-майгытын билбэппит, ити сөпкө эттигит, киһи атаҕыттан тэйиччи күөлгэ олохсуйуохха, аттарбытын, сүөһүлэрбитин сынньатан ол өл хаптаран баран, тус илин ол көстөр арыылаах күөлгэ салаллабыт. Ыл эрэ Дагдаҕар Баатыр, кураахтаах саҕан ылаҥҥын эккэ элиэтиир, хааҥҥа халаахтыыр, элиэ чопчурҕан оххун суос биэрэн арыылаах күөлү туһаайан ыһыктан көр эрэ. Онуоха Дагдаҕар Баатыр иһиттиэм-истибэтиэм диэбит курдук бэрт улгумнук сүгэн испит кураахтаах саатын сулбу тардан ылан кулгаах тааһыгар диэри иэмэх курдук төгүрүччү тардан баран ыраах тунаарар күөл диэки ыһыктан кэбиспитэ. Биэс киһи бүгүйэхтээн кэҕиҥнэһэр сиэллэринэн кутуруктарынан далбаатанан далбаатанар аттарын сиэтэн аллараа хайа тэллэҕэр түспүттэрэ, сэниэтэ суох сүүрдэн чылыгырыы сытар үрүйэ кытыытыгар намылыччы үүммүт хатыҥнар быыстарыгар дьонноро хайыы-үйэҕэ уот оттон, отуу туруоран хонорго тэриммиттэр этэ. Туоҕа Баатыр дьонугар тиийэн туох быһаарыыны ылыммыттарын кэпсээн биэрбитэ. Аһаан, сынньанан баран сөрүүн түһүүтэ, үөн хаптайыыта тус илин көстөр Арыылаах күөл диэки айанныырга эппитэ. Сылайан кэлбит дьон ситэ сынньаммакка, хоммокко эрэ айанныыллара ыарахан этэ, ол эрээри сындалҕаннаах уһун айан уһун айан бүтэр уһуга көстүбүтэ, айан дьонун үөрүүнэн кынаттаабыта. Саҥа сиргэ бэйэлэрин бастарын бэйэлэрин билинэн, бэйэлэрэ тойон-хотун буолан кимтэн да тутулуга суох буруо таһаараллара хайдахтаах үчүгэй буолуой? Баҕар, үүт-сүөгэй олбохтоох сир буолан көрдөөбүт дьоллорун дьэ таба тайаммыттара буолуо, ону билэ охсорго баҕарыы олус улахан этэ. Туоҕа Баатыр дьонун санаатын таба таайбытыттан астына санаабыта. Туоҕа Баатыр ортоку улахан кутаа таһыгар тэлгэтиллибит аас тэллэххэ олоро түспүтэ, кинини эрэ кэтэһэн олорбут курдук кутаалар тастарынан аһаан-сиэн кутаалар тастарыгар аһаан-сиэн кимирийбитинэн барбыттара. Үтэһэҕэ үөлүллүбүт сылгы этин сиэбиттэрэ, көөнньүбүт кымыс, үүт сүөгэй испиттэрэ. Аҕаа, хаһан тиийэбит? Чорос курдук улаатан эрэр кыыс оҕо иһэ олорор чороонун антах ууран баран Туоҕа Баатыртан ыйыппыта. Кини сылаарҕаабыт синньигэс куолаһыгар кыҥкыйдааһын бэлиэтэ биллэн ааспыта. Аҕата тиниктээн Хадьырыйа олорор уҥуоҕуттан арахсан, илиитигэр тутан олорор кыыһыгар боччумнаахтык хардарбыта: «Адьас чугаһаатыбыт, бэрт сотору тиийиэхпит» Онтон кыыс бырдахха дэлби сиэппит от-мас хайыта тырыта тыыппыт илиитин атаҕын сирэйин-хараҕын көрөн баран эбэн эппитэ: «Тулуйа түс. Эбиэттимэ, эн улахан киһигин дии, эйигиннээҕэр буолуох кыра оҕолор тулуйан иһэллэр дии. Хара Түмэн суола ыраах тэбии, диэбитэ кыысчаан салгыбыттыы. Тукаам, ол кинилэр диэн киэҥ хардыылаах уһун чүөмчүлээх дьон киэнэ чулуулара, киһи киэнэ килбиэннээхтэрэ эбитэ буоллаҕа дии, диэбитэ Лүксүрээн кыыска кинини кытта кэпсэтэ үөрүйэх киһи быһыытынан. Үс Бүлүү түгэҕэр Тыгын Тойон дьэ сиппэт сиригэр ама тиийдибит ини диэбитэ Дагдаҕар Баатыр арыылаах кымыһын кэтэрдэ-кэтэрдэ. Бэрт киһи атын иэстии манна кэлэр ини. Кэбис доҕоор, дьыбардаахха тыыныма, саталаахха саҥарыма, Тыгыны билбэт киһиэхэ дылы, Миикээн ойуун Дагдаҕар Баатыры саба саҥарбыта. Кини саҕа өһүөннээх, кини саҕа өһүөннээх киһи урааҥхай сахаларга төрүү илик. Эс, биһиги суолга элиэ чупчурҕан оҕунан батарыта ытыалаан баран төҥүргэскэ ыйаабыт тимир иҥэһэбитин көрдө ини, ол кини да буоллар тимир куйаҕа иҥэһэ тилэҕиттэн ордук халыҥ буолуо дуо? Биһиги охторбут суптурута көтүөхтэрэ турдаҕа дии, хайа чаҕыйар ини Дагдаҕар Баатырдаах кэпсэтиилэрин истэн чугастааҕы кутаа таһыгар кэргэттэринээн аһыы олорор түнэ сону дыгдаччы кэппит киппэ, бөҕө-таҕа көрүҥнээх киһи кэпсэтиигэ кыттыспыта. «Мин уруккуттан Тыгын иҥсэтин бэккиһиибин эбээт. Биир ат иһинчэ баҕар төһө да үтүө ат өрүөһүт олох ата да буоллун, 40 сылгы диэн Олус сирэйэ-хараҕа суох, олус кэрээнэ суох быһыы буолбат да. Ол барыта бу уол оттомо суоҕуттан, Туоҕа Баатыр уҥа өттүгэр олорор эдэр уолу кынчарыйан ылбыта. Эбиэттимэ убайын көмүскэспитэ. Аҕаа, ону кини соруйан өлөрбөтөҕө ээ, үөнтэн-көйүүртэн буорга үҥкүрүйэн баран мас күлүгэр турбута үкчү кыылга маарынныыра. Лүксүрээни ойуун эмиэ Туоҕа уолун Такымы сүүрүгү көмүскэспитэ. Ити оҕо олус буруйа да суох ини, Түмэрэй Бөҕө сөпкө этэр, Тыгын өһүөмдьүтүн таһынан кини саҕа иҥсэлээх, икки хараҕа туохха да туолбат икки атах суох буолуо. Өссө Түмэрэй Бөҕө эн билбэккин, атын уҥуоҕун барытын сүһээн баран хас уҥуоҕун ахсыытынан сылгы көрдөөбүтэ. Ону биһиги ити Миикээн кырдьаҕастыын баран нэһиилэ 40 сүөһүгэ тиийэ түһэрсибиппит. Дьигин ыллахха ити барыта сылтах эрэ. Биһиги аҕа ууһун кырыылата көрбүтэ өр буолла. Ол барыта сирбитин-уоппутун ылаары. Кыыһырбыта ааспакка олорор Туоҕа Баатыр өс саҕа буолбуттуу саҥарбыта. Миигин ону билбэтэ-сэрэйбэтэ эбитэ буолуо дии саныыгын дуо? Бу уол онно киирэн биэрдэҕэ. Дагдаҕар Баатыр аһаан бүтэн туран тыыллаҥнаабыта. Чэ, доҕоттоор, кыһаллымаҥ, ааспыт аастаҕа, аны төннүбэппит. Тыгын ыраах, биһи буоллаҕына ким да суох үтүө дойдутугар кэллибит. Оттон дьэ, көҥүлбүтүн көрүлүөхпүт буоллаҕа дии, талбыт сирбитин ылыахпыт, таптаабыт сирбитигэр олохсуйуохпут. Эбиэттимэ Лүксүрэ, Лүксүрээниттэн ыйыппыта: «Хара Түмэн тоҕо бачча ыраах кэлбитэй?» Лүксүрээн оҕолорго арааһы кэпсии үөрэммит киһи быһыытынан сиһилии кэпсээн биэрбитэ. Былыыр-былыр Хара Түмэн эмиэ биһи курдук сир көрө, сир көрдүү кэлэ сылдьыбыта эбитэ үһү. Ол Хара Түмэн дьонугар Орхон Болодой диэн улахан түүллээх-биттээх ойууннааҕа. Кинилэр Бүлүүнү баһынан быһан, Бүлүүгэ түһэн үс Бүлүү төрдүгэр тохтоон хоммуттар. Хонон турбуттарыгар Орхон Болодой этэр: «Бу кэлбит үрэхпитигэр бэрт сылаас салгына билиннэ. Онон кэнэҕэс бэрт баай-тот киһи сүөһү үөскүүр, бэрт дьоллоох дойду буолсу» диэн, ол гынан баран кини Сыа Бүлүү, Бүтэй Бүлүү диэн аат биэрбитэ эбитэ үһү. Ол Хара Түмэн онтон ханна барбыт? Такымы сүүрүк ыйыппыта. Хара Түмэн Бүлүүттэн сахалар өрүстэригэр түһэн, ону өрө өксөйөн Саргылаах Сайсары эбэ хотуҥҥа Омоҕой баай диэни булан, хонук хонон, күн өрөөн сынньанан баран соҕуруу бэйэтин дойдутугар төннүбүт. Лүксүрээни оҕолорго Хара Түмэн дьоло суох түмүктэммит айанын, Муҥку үрэх утарыта кумах хайаҕа кинини аргыстара уоран өлөрбүттэрин, ону көрүүлэнэн эрдэттэн билэн Орхон Болодой кинилэртэн арахсыбытын, тойоннорун өлөрбүттэр хара тойонун өлөрбүттэр хара дьылҕаларын эҥин туһунан оҕолорго ситэ кэпсээбэтэҕэ. Туоҕа Баатыр ол сордоох, сатамматах айаны тоҕо барытын оҕолорго оҕолорго кэпсээбэтэҕин сэрэйбитэ уонна Лүксүрээни ойууну куруутун үтүөҕэ талаһарга дэлэй былас санаатын, киэҥ-куоҥ көхсүн иһин эмиэ хайгыы санаабыта. Туоҕа Баатырдаах нөҥүө киэһэ хонуктарыгар эрэбили бэҕэһээ көрбүт. Ортотугар арыылаах сүдү улахан күөллэригэр тиийбиттэрэ, күн киириитэ эмискэ туох баар сылгылыын, ынахтыын, аттыын, оҕустуун, ыттыын-кустуун толоон туолар дьоно биирдэ кутулла түспүттэрэ. Туоҕа Баатыр уонча бөтөс дьонноох аттарын миинэн, сэптэрин-сэбиргэллэрин субу киирсэн барарга бэлэмнии тутан, күөл арҕаа бэрэтигэр тараҕай хайа үрдүттэн көрбүт буруоларыгар барбыттара. Онно туос бөтөрөҥүнэн битиҥирэтэн тиийбиттэрэ, собус-соҕотох сарыы тордох чоройон турара. Үйэлээх саастарыгар көрбөтөхтөрүн көрбүт көрүҥнээх үс киһи сирэйэ тордох дьиэлин сэгэтэн кинилэри көрөөт төттөрү түспүттэрэ. Айаны арыйбыт, сырыыны сылдьыбыт күөн киһи Дагдаҕар Баатыр атыны тордох атынан тордоххо тиийэн ыга астарбыта, батыйатынан тордох ураатын тоҥсуйбута. «Ким ааттаах, туох дьоно манна олороҕут?» диэн тоҥ биистэрдии хаһыытаан ыйыппыта. Тордох иһиттэн бэрт симик саҥа иһиллибитэ: «Мин Күүкэй диэн тоҥ бииспин. Итиннэ хаһыаҕытый?» Дагдаҕар Баатыр баргыйбыта. «Кэргэним уонна оҕом бааллар». Дагдаҕар Баатыр дьонугар тылбаастаан биэрбитэ: «Бу эбэҕэ тохтоон хонобут, баран этиҥ сүөһүлээхтэргэ, манна тохтуур гына тэринниннэр. Чэйиҥ, иһирдьэ киириэҕиҥ, аттаргытын илдьэн тыа саҕатыгар баайталааҥ» диэн Туоҕа Баатыр дьаһайбыта. Бөтөстөр үөрүйэх дьон быһыытынан үгүстүк этиттэрэ барбакка, сорохтор хонук сир көрдүү тэптэрбиттэрэ, сорохтор тойон дьаһалын тиэрдэ сүөһүлээхтэргэ ыстаннарбыттара. Туоҕа Баатыр бэһиэ буолан тоҥ биис тордоҕор киирбиттэрэ. Күүкэй Тоҥ биис бэрт муккук сирэйдээх-харахтаах эдэр киһи, кини кэргэнэ көлөһүннээх, сарыы таҥастаах хатыҥыр кыра дьахтар ыалдьыттарын куттаммыттыы көрсүбүттэрэ. Кыракый уоллара хаҥас диэки таба тириитэ мэккирэ кэнниттэн кутталыттан олус кэҥээбит харахтара эрэ чаҕылыһаллара. Туоҕа Баатырдаах дьиэлээхтэри кытта кэпсэтэн билбиттэрэ, Күүкэй тоҥ биис үс ини биилэр эбит. Убайдара табаларын илдьэ тыаҕа бултуу тахсыбыттар, оттон кини кэргэнинээн балыктыыр эбит. Ити курдук кэпсэтэн, ипсэтэн, билсэн баран дьиэлээхтэр ыалдьыттар иннилэригэр биэс атыйахха толору кутуталаан, хоргуннаах барчаны аҕалан ууран биэрбиттэр. Оттон онтон ылан аһыырга хамыйах да туох да биэрбэтэхтэрэ. Ону көрөн Туоҕа Баатыр сэрэй охсубута уонна дьиэлээхтэргэ эппитэ: «Дьэ, бу эһиги тарбахтара сыаланан-арыыланан, охторун кирсии тардыбатыннар, ол аата кыргыһар туһунан санаабатыннар диэн маннык туох да баһара суох аҕаллаххыт. Биһиги да көрбүппүтүн эрэ кырган иһэр дьон буолбатахпыт, ыл итини барытын этэн биэр» диэн Дагдаҕар Баатыр соруйбута. Баатырга соруйбута. Дагдаҕар Баатыр тута тылбаастыы охсубута. Күүкэй саха хоһуунун ыллыктаах тылын истэн сирэйэ-хараҕа сэргэхсийэ түспүтэ. Бэрт сөп, бэрт сөп дии-дии хаҥас диэкиттэн мас хамыйах аҕалтаан ыалдьыттарын иннилэригэр уурталаабыта, ыалдьыттар аһаан барбыттара. Биһиги үтүө дьону кытта үөрдүстэрбит, эйэҕэс дьону кытта эҥэрдэстэрбит, дьоһун дьону кытта доҕордосторбут диэн иһэр дьоммут. Эн бу баар-суох аскынан маанылаабыккар биһиги эмиэ хардарабыт, Биһиги эмиэ эйигин күндүлүүбүт. Чэй эрэ, Тымпыалыкы, эттэ-аста, арыыта сүөгэйдэ бу дьоҥҥо биэр эрэ, саха аһын амсайдыннар. Тымпыалыкы туоҕа этэрин кытта элэс гыммыта. Аһаан-сиэн, тутан-ханан, тииһин-уоһун соттон баран, эн бэт эдэр сырыыны-айаны кыайар буолуоххун сөп эбит. Онон бу чугас эргин ханнык сир, дойду баарын билэриҥ буолуо. Биһиэхэ сүөһү-ас үөскүүр үчүгэй сиринэ ыйан кулу. диэн Туоҕа Баатыр Күүкэйтэн көрдөспүтэ. Күүкэй онуоха ыйбыта: «Манна биһиэхэ бултаах-астаах күөллэр даҕаны, от үүнэр сыһыылара, үрэхтэрэ даҕаны бааллар. Биһиги таба көлөлөөх буолан окко бэрики наадыйбаппыт. Маннааҕы чугас эргин сирдэргэ бастыҥнара олорор оҕо саҕа соболоох Улуу Лүксүгүн диэн күөл баар. Ону көрдүгүт дуо?» Ол күөлү көрө кэллибит даҕаны ынах сүөһү үөскүө суох сирэ эбит. Тыатын саҕатыттан уулаах оттонор ходуһа диэн букатын суох эрэ. Суох сирэ. Оччоҕо мантан салгыы баран иһэр сиргит диэки маҥан таба быһа сиэлэн туораатаҕына күөх бороҥ буолар күүгэннээх оттоох Улуу Сыһыы диэн сир баар. Онно баран олохсуйдаргыт. Лүксүрээни хоргун буолбут тарбахтарын салыы-салыы тоҥ биистэн ыйыппыта. Ол сириҥ чугаһыгар таһыгар туох дьон-сэргэ баарый? Суох, чугаһынан суох, Күүкэй хапсабар хардарбыта. Тоҥ биис өрүһүспүттүү хардарыыта Миикээн ойуун сытыы харахтарыттан халты түспэтэҕэ, ол гынан баран тугу да саҥарбатаҕа, таһыттан тымпыалыкы ас-үөл бөҕөнү кыбыммытынан киирбитэ. Ойдуо Улуу Туймаадаҕа киэҥ Эҥсиэли, Эркээни эбэ хотуттарга уутуйан ууһаан-тэнийэн олорор саһыл курдук ньуолбар саталлаах саха урааҥхайдар улуу уустарыгар кинилэр үс үөстээх Өлүөнэ өрүстэрин хаҥас салаата Бүтэй Бүлүүгэ тыалыы тахсыбыт саха булчуттара санаалара астынан, харахтара туолан киирэллэрэ, таба, тайах, эһэ-бөрө күндү түүлээх бултарын үрдүнэн киһи кэрэхсиир, сөҕүөмэр бултаах-астаах дойду диэн кэпсээн-ипсээн кэлэллэрэ. Бүтэй Бүлүүгэ бултуу тахса сылдьан Үс Көлүйэ диэн үтүө сиргэ хоноһоппуттааҕым. Булт эккирэтиһиитигэр ыкса түүҥҥэ диэри сылдьан хабыс-хараҥаҕа кэлэн икки адаар сыгынах хоонньугар уот оттон утуйбутум. Сарсыарда сырдаабытын кэннэ туран онтукаларбын көрбүтүм, икки аарыма буур тайахтар буолан хаалбыттара, харсыһан баран муос муостарыттан хатыйсан өлө сыталлар эбит этэ. Эбэтэр Бүлүү эбэ хотуҥҥа тыалы сылдьан биир синньигэс үрэх кэлбитигэр этэрбэспин устуохпун сүрэҕэлдьээн, быһа кэһэн тахсыбытым, этэрбэһим айаҕар биир күөс холобурдаах күөнэх баһыллан тахсыбыта. Биитэр ыкса киэһэ хараҥаҕа кэлэн аппын титирик диэн өттөөбүтүм, арай хаста туран көрбүтүм, атым биир бэртээхэй диэн баҕайы туруйаны соһо сылдьара. Куолаахтаан олорор туруйа моонньугар билбэккэ титирик буоллаҕа диэн баайбыппын. Үскэн бултаах-астаах үтүө дойду баар, Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү диэн бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэ-истиһэ онно тиийэн дойдуланаары, олохсуйан көҥүл байаары-тайаары дьон мондоҕойдоохторо, түөрт кырыылаахтара, үс уһуктаахтара, дьулаакыр сулумах даҕаны үгүс да буолан көһүтэлииллэр этэ. Халыҥ хаардар, уу суттар, уот курааннар буоллахтарына, саҥа сиргэ талаһааччы ахсаана ордук хойдоро, көһөн кэлээччилэр бастаан күөллэр, маардар, үрэхтэр, бэс бэстэр кытыыларынан хатырык, буор балаҕаттары тутан олохсуйан испиттэрэ. Сүдү күөллэр кытыыларын ходуйан сүөһүлэригэр от оттууллара, бэйэлэрэ балыктаан, бултаан аһыыллара. Бүлүү төрүт олохтоохторо атын сиртэн кэлбит дьону сөбүлээбэккэ утарсаллара. Ити кыргыс быһылаан кэм этэ. Ити ойдуо кэм этэ. Бастаан сири булбут, ханнык эмэ сиргэ кэлбит киһи ойдуолуохтаах, үрдүк тумулга эбэтэр тииккэ тахсан туран кэлбитин биллэрэн хаһыытыахтаах этэ. Оччотооҕу киһи үөгүтэ чуумпуга киэһээҥҥи сарсыардааҥҥы дьыбардарга тула үс көскө диэри иһиллэрэ. Кини иннинэ кэлбит киһи баар буоллаҕына бэйэтин хайаатар да биллэриэхтээҕэ, оттон ким да суох буоллаҕына ойдуолаабыт киһи ол сиргэ тиити суоран бэлиэ, хойгуо туруоран олохсуйара. Кини кэнниттэн хойутаан кэлбит дьон оннук хойгуону көрдөхтөрүнэ тохтообокко атын ким да ылбатах иллэҥ сири көрдүү ааһа бараллара. Тоҥ биистэр ыйан биэрбит сирдэригэр Туоҕа Баатырдаах икки хонон үһүс хонуктарыгар Тиийбиттэрэ, тыа саҕатын бүөлүү саба үүммүт хойуу талахтары силэйэн, эмискэ киэҥ алааска көтөн түспүттэрэ. Күүкэй тоҥ биис сымыйалаабатах этэ, айанньыттар иннилэригэр кинилэр күүппүт, санааларын ырата гыммыт кэрэ көстүүлэрэ арыллан нэлэс гыммыта. Кип-киэҥ алаас ортотугар төп-төгүрүк бүлтэйбит олус улахан күөл киирэн эрэр күн уотуттан күлүмүрдүү сытара, күөл тула Ыга үүммүт оттоох хонуу долгулдьуйа хамсыыра, алаас тула араас маас, талах олус өлгөмнүк үмүрүччү үүнэн турара. Арҕаа диэки алааска киирэр үрэх тамаҕа эҥэлдьийэрэ икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх дьиэ-уот туттан олохсуйбут быһыыта биллибэт этэ. Бастаан суол тэлэйэн иһэр Туоҕа Баатырдаах тыа саҕатыгар халдьаайы үрдүгэр аттарын тохтоппуттара уонна түспэккэ кэлбит сирдэрин чинчийэн көрбүттэрэ. Үтүө сир буолла, диэбитэ Лүксүрээнэ ойуун чарапчыланан тула өттүн көрөн баран, бэркэ астыммыттыы. Манна тохтуохха, манан бэрт бүтэй төһөлөөх төбөлөөх мастаах-оттоох киһи кута-сүрэ тохтуур. Миикээн ойуун салгыны тыастаахтык сытырҕалаан ылбыта, кыыраары гыммыттыы сыҥааҕырдаан аппаҥнаабыта. Хаан, хаан сыта кэлэр, арах-арах даа диэтэлээбитэ. Туоҕа Баатыр Миикээн ойууну тылын букатын сөбүлээбэтэҕэ, кынчарыйан баран киэр хайыспыта. Мин да көрдөхпүнэ үтүө иһир, кини тэмтэрийэ сыспыт атыттан сиргэ ыстанан түспүтэ. Чэ түһүҥ, манна тохтуубут. Бөтөстөр, сылгыларын ахтары үрүйэҕэ үүрэн илдьэн аһатыҥ, алааска киллэримэҥ, оту тэбистэримэҥ. Сотору киирэн оттообутунан барыахпыт. ситэн кэлэн тула үмүрүспүт дьонугар дьаһайбыта. Үрүйэҕэ барымньы күрүө тутуохпут, ону баҕас тулуппат дьоммут Тымпыалыкы сүүрүк, уһун сылаалаах айан бүтэрэ дьэ кэлэн үөрбүт куолаһынан хардарбыта: «Чэйиҥ бөтүстэр, барыаҕыҥ!» Сындалҕаннаах ыарахан айан түмүктэнэн, саҥа сиргэ кэлбит дьон быһыытынан бары да өрө көтөҕүллэн күө-дьаа буолбуттара. Оҕо-дьахтар саҥата-иҥэтэ, күлсүүтэ-үөрүүтэ оҕус айаатааһына, ынах маҕырааһына, саҥа көс дьон айдаана толоон иһин толорбута. Эһиги баран чугастааҕы сирдэри көтөлөөҥ уонна ойдуолааҥ, көҥдөй аҥылын охсуҥ, Туоҕа Баатыр Туоҕа Баатыр Дагдаҕарга уонна Чогдоон Бөҕөҕө соруйбута: «Дьон баар сибикитин биллэргит эрэ кэлэн биллэрэ охсоорун. Биһиги сыһыыга киирэн сир көрөн тахсыахпыт, оттон атын уолаттар, кыргыттар маста мастааҥ, уотта оттуҥ, отуута тутуҥ». Ити курдук дьаһайан баран Туоҕа Баатыр ойууттарын илдьэ сыһыыга киирбитэ, кинилэр алаас ортотугар баар күөл диэки барбыттара. Күөл кытыытыттан ыла дириҥ өтөрүнэ уолар-быстар чинчитэ суох толору уулаах этэ, киниэхэ сүүрдэр үрэхтээх буолан сута курааны, суту курааны уйуох быһыылааҕа. Киэһээҥҥи чуумпуга уу килбэйэн турар ньуурун быыстала суох балык сэмсиирэ, баайынан да баай бадахтааҕа, Күүкэй тоҥ биис эппитин курдук түнэ этэрбэстэрэ соннорун тэллэҕэ от уутуттан күп-күөх буолбутун бэркиһии да, үөрэ да көрбүттэрэ. Инньэ гынан кинилэр олус сөбүлээн, астынан манна олохсуйуохха саамай сөп эбит диэн быһаарынан дьонноругар тахсыбыттара. Ити кэмҥэ халдьаайы тыа диэкиттэн Дагдаҕар Баатырдаах тыа баһа сатарыйыар диэри көҥдөй тиитэ охсон, хобурҕата-хобурҕата хаһыытыыр саҥалара иһиллибитэ: «Ойдоо! Ойдоо! Ойдоо! Кинилэр харда күүтэн чочумча иһиллээн тохтуу түһэллэрэ, онтон эмиэ хаһыытаан, көҥдөй итиити кырбаан тобурҕатан бараллара. Ойдоо! Ойдоо! Биһи кэллибит, ким баарый? Хаһыытааҥ! Ойдоо! Ойдоо! Бу сири биһиги ыллыбыт, ойдоо, ойдоо, дьон баар буоллаххытына хардарыҥ, ким да суох буоллаҕына биһиги олохсуйабыт, ойдоо, ойдоо. Дагдаҕар Баатырдаах Чогдоон Бөҕө хаһыылара көҥдөй маһы охсон күбүргэтэллэрэ тыа баһынан эҥсиллэн ырааттар ыраатан киирэн бара турбута. Туоҕа Баатыр дьоно барыта кулгаах иччитэ буолан ким тугу гынан испитин быраҕан, хантан харда кэлэрин күүтэн иһиллээн чөрбөһөн турбуттара. Ол онтон харда кэлэриттэн кэлбэтиттэн бу көһөн иһэр бүтүн түөлбэ дьон түөрт уонча ыал дьылҕата тутулуктааҕа. Балачча өр иһиллээбиттэрэ, ол эрээри хантан да харда иһиллибэтэҕэ, ким да хаһыытаабатаҕа. Солко нуолур сэбирдэх мутукча сиэдэрэйинэн силигилии симэммит баай хара тыаҕа киэһээҥҥин уһаран налыйан турбута. Көс дьон үөрбүт, сэргэхсийбит сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ, күлүктэригэр имнэммиттэрэ. Бу дьолу-соргуну, өрөгөй талааны, ол аата ким да бу бэйэлээх дойдуну таба тайамматах эбит буоллаҕа, дьэ биһиги олохсуйдахпыт диэн хайыы-үйэҕэ бэйэлэрин сирдэринэн ааҕынан тута оҥостубутунан барбыттара. Мындыр, кырдьаҕас өртөөн ханан балаҕан оннун түһэрэр, ханан олохсуйар сири көрдөөбүтэ, эдэр, омуннаах өртө балаҕан маһа көрө тыаҕа тахсыбыта, дьахталлар оҕолор эрэ хааланнар үөрэ-көтө кэпсэтэ-ипсэтэ, уоттарын тастарыгар киэһээҥҥи аһылыктарын бэлэмнээбиттэрэ. Сайыҥҥы чуумпу киэһэ сыһыы үрдүнэн халыйа халыйа, түптэ буруота тарҕаммыта, күөс ас буһуута эр дьон тиийэн кэлбиттэрэ, кинилэр отууларын туруора, таһаҕастарын онно дьапсынайа охсубуттара. Күннээҕи түбүк үлэ-хамнас бүтэн бары даҕаны аччыктаан, сылайан, ол эрээри саҥа дойдуламмыт, сирдэммит-уоттаммыт дьон быһыытынан олус эгди буолан үөрэн-көтөн кутаалар тула мустаннар төбүрүөннээн олорон аһыырга оҥостубуттара. Кыраһын, үөһэ тахсан мас көрө сырыттыҥ дуу? Хайдах эбитий, чугас мас баар дуо? Түмэрэй Бөҕө кутаа аттыгар кэккэлэһэ олорор эдэр доҕоруттан ыйыппыта. Үөһэ мас дэлэй, диэбит анарааҥҥыта толуҥньун уҥуоҕун тиниктии олорон. Мин бэртээхэй сири бэлиэтии көрдүм, балаҕаммын онно туттум. Кыраһын, эһиги биһигини кытта дьукаахтаспаккыт дуо? Эдэр киһи кэргэнэ, турбут-олорбут сытыы дьахтар эрин аһатан илин-кэлин түһэ сылдьара, эрин диэки көрүтэлээн кэбиспитэ. Кини саҥа сиргэ бастарын бэйэлэрэ бас билинэн, туһунан ыал буолан эрэллэриттэн үөрэр этэ. Эдэр киһи хоруйдуу охсубатаҕыттан Түмэрэй салгыы саҥарбыта. Бука быйыл тус-туһунан бэйэбит таптыырбытынан олорорбут сатаммата буолуо. Ыл истиэҕиҥ эрэ Туоҕа Баатыр туох диирин. Оттон ортоку кутаа таһыттан Туоҕа Баатыр чиҥ-чиҥ куолаһынан, чиҥ-чаҥ куолаһынан куолаһа иһиллибитэ. Доҕоттоор, быйыл кыһын бары бииргэ, биир сиргэ кыстыахпыт. Туох-ханнык сирин-уотун, чугастааҕы дьону билиэхпитигэр-көрүөхпүтүгэр диэри бары бииргэ тутуһан сылдьыахпыт. Ол кэриэтин барыта уу-чуумпу, үүт-тураан буоллаҕына чугастааҕы алаастарынан тус-туспа ыал буолан тарҕаһан иһиэхпит. Мин тугу эппиппиний диэбиттии Түмэрэй Бөҕө кыраһыҥҥа иҥнэммитэ. Онон быйыл чугас-чугас балаҕан туттан бары бииргэ кыстыахпыт, биэс-алта улахан балаҕан сөп буолуо, кырдьаҕастарбыт түүл түһээн бит-биттэнэн утуйан туран харсын дойду иччитин аһатан алҕаабыттарын кэнниттэн балаҕан туттубутунан барыахпыт. Оттон мин саҥа сиргэ саҥалыы, туһунан бэйэм баспын бэйэм билинэн олоруом дии санаабытым. Эдэр киһи Туоҕа Баатыр ити тылларыттан хомойбут көрүҥнээх кэргэнин диэки көрбүтэ. Аҕа табаарыһа кини санаатын көтөхпүтэ: «Кэбис кыраһын, санааҕын түһэримэ, Туоҕа Баатыр этэрэ саамай үһү. Ол да иһин бачча үгүс киһи кини тылын ылынан кинини истэн батыстахпыт дии. Эһиилгэ дылы оттон баҕар сир бастыҥар олохсуйуохпут. Чугаһынан ким да суох эбит буолбат дуо?» Кыраһын кэргэнэ эдэр дьахтар саҥарбыта: «Чыкыам инньэ диэмэ, Туоҕа сэрэх киһи, билэн эппитэ буолуо. Кинини Түмэрэй ойоҕо доҕуйа саба саҥарбыта. Кутаалар тула үөрэ-көтө ортолуу аһаан эрдэхтэринэ, сылгыларын ынахтарын бөрүөртэрэ ыыппыт бөтөстөрө тымпыалыкылаах тыын быһаҕынан тыынан бөтүөхтэһэн тиийэн кэлбиттэрэ. «Дьон! Дьону көрдүбүт! Табалаах дьону!» дэспиттэрэ кинилэр. Ити олус соһумар, сонун этэ, саҥа күөдьүйэн эрэр уокка ууну саба куппуттуу саҥа-иҥэ соҕотохто ньим барбыта. Һибилигин аҕай ким да суох дии санаан олорбут сирдэригэр атын дьон баар буолан хаалбыта кинилэри олус соһуппута. Өрүкүйбүт уолаттары өрө көрөн олорон, бэйэ эрэ бөтөстөр, саас-сааһынан киһи чөмчөкөтүгэр таба түһэр гына кэпсээҥ эрэ, Туоҕа Баатыр уолаттары соруйбута. Хаһыаларый, тугу гына сылдьар быһыылаахтарый, туох сэптээхтэрий-сэбиргэллээхтэрий? Кини уолаттары кэпсэ уолаттар кэпсээннэриттэн улаханнык сэбэҥнээбит быһыылаах этэ, күн уота харааччы сиэбит эрдээх сирэйэ дьэбидийэн ылбыта. Бөтөстөртөн бас-көс киһилэрэ Тымпыалыкы сүүрүк Туоҕа Баатырдаах иннилэригэр туран тугу көрбүтүн кэпсээбитинэн барбыта. Эн уйбут арҕаа үрүйэх Арҕаа үрүйэҥ синньигэс гынан баран бэрт хойуу оттоох эбит, биһиги сүөһүлэрбитин онно мэччитэргэ сананан үрүйэ икки аттынан өттүнэн барымньы күрүө оҥоро сылдьыбыппыт, ол сырыттахпытына арай үрүйэ төбөтүн диэки тыа быыһынан туохтар эрэ элэҥнэстилэр. Биһиги көрүгэстиин иккиэ буолан кыыл табалар дии санаан бултаһаары үөмэн тиийдибит, балачча чугаһаан иһэн көрбүппүт табалаах биэс-алта киһи буолан биэрдэ. Били Биһигини эрдэ көрбүттэр эбит, күүппэккэ сискэ тахсан бардылар. Биһиги тохтоон кимнээххитий диэн хаһыытыы сатаан кэбистибит да, хардарбатылар даҕаны, тохтооботулар даҕаны. Ханнык дьонун, туох сэптээхтэрин-сэбиргэллээхтэрин көрбөккө хааллыбыт. Оттомо суоххут бэрт буоллаҕа, Миикээн ойун уолаттары сэмэлээбитэ. Ойуур быыһа ыраах этэ элэҥнэһэн эрэ көстөллөрө. Көрүгэс буруйа суоҕун таһаара таһаарынан көрбүтэ. Оттон эккирэттэххитинэ такымы оттон эккирэттэххэ такымы сүүрүк ойон турбута. Хата инник гыныахха сөп этэ. Аттарынан табалары баҕас сотору умса баттаан ылыа этибит. Туоҕа Баатыр уолун уонна өрүкүйэ түспүт бөтөстөрү буойбута. Бэйэ тохтооҥ, үргү таһаҕас тыһаҕастарга дылы туох буолан бардыгыт, табалаахтар диэтигит дуу? Чахчы-чахчы таба көлөлөөхтөр этэ. Таба көлөлөөх олохтоохтор буоллахтара. Оччоҕо ол кинилэри бу дойду дьонун хантан баран тутан ылабыт? Эһиги эмиэ туран биэриэхтэрэ үһү дуо? Эһиэхэ туран биэриэхтэрэ үһү дуо? Олохтоох дьон дойдуларын биһигиннээҕэр быдан ордуктук билэллэрэ чахчы. Оннук, оннук, Лүксүрээни Туоҕа Баатыр этиитин бигэргэппитэ. Уонна ол кэпсэтимээри кэпсэппэттэр, билсимээри билсибэттэр. Ону тиийэн күүс өттүнэн өттөһөн күһэйэн туран билсиһэриҥ өскө һааска эрэ тириэрдиэн сөп. Чуҥнуу сырыттахтара, тоҕо биһигини чуҥнуулларый? Оттон биһиги да ойдуобутугар тоҕо хардарбатахтарай? Дагдаҕар Баатырдаах саҥалара бу баар курдук иһиллэр этэ. Кимнээх эбиттэрий? Бөдөстөр бэкэ мунааран аҕа саастаах дьоннорун ыйыппыттара. Тоҕо хардарыахтарай? Уолаттарга Лүксүрээн быһаарбыта. Манна кэлии дьон эрэ ойдуулууллар, оттон Олохтоохтор бу дойдуну барытын бэйэлэрин сирдэринэн ааҕаллар, кэпсэтэ оһорумматахтара, билсии таһаарбатахтара куһаҕан. Ол аата биһиэхэ үтүөнү санаабаттар, үчүгэйи санаабакка чуҥнууллар. Лүҥсүрээни кырдьаҕас сөптөөҕү этэр, Туоҕа Баатыр уолаттарга туһаайан саҥарбыта. Тымпыалыкы аһаан баран бөс бөтөс уолаттартан уута суохтарын ылаҥҥын бу түүн утуйбакка хардарыта кэтэнэн хонооруҥ. Бары да сэргэхтик туттуҥ. Кыргыһыыгыт сэбин-сэбиргэлин көрүнүҥ, илиигит далыттан араарымаҥ, билбэт сирбит. Миикээн ойуун көрүүлэнээри гыммыттыы эмиэ дьааһыйан ыллаҥнаата: «Аа, аа, аам, аа, аам, куһаҕан битим умсарыта тыытар буоллаҕа, ычча, ычча, тымныы күлүктээх дьон биллэллэр Ойуун тылларыттан уолаттар ойон турбуттара, астарын тута-тута үҥүүлэрин батастарын ылан тарҕаһан сус гыммыттара. Аһаан ситэ бүтэ иликтэринэ ойдуолуу барбыт Дагдаҕар Баатыр уонна Чогдоон Бөҕө тыаттан киирэн кэлбиттэрэ. Дагдаҕар Баатыр кутаалар тула аһаан бүтэн, күөх окко тиэрэ түһэн сынньана сытар дьону эргиччи көрүтэлээн кэбиспитэ. Хатырбыт уоһун салбанан баран Туоҕа Баатырдаахха кэлэн сэргэстэһэ олорбута. Чогдоон Бөҕө кинини батыспыта. Тахсан ойдуолаатыбыт, Дагдаҕар ситэ кэпсиир да бокуойа суох аччыктаабыт киһи быһыытынан күөстэн сыалаах кырбас эти уһулбут ардан ылан, харыстаах быһаҕынан быһан тэллэҥнэппитинэн барбыта. Онтон эн эппитиҥ курдук чугас эргиннээҕи сирдэри көрө бардыбыт. Инньэ гыммыппыт да үчүгэй эбит, Чогдоон бөҕө көхсүн чөллөрүппүт кымыстаах чороонун киэр уурбута. Тула дьон чөрбөҥнөһө түспүттэрэ. Сыҕарыҥнаһан туоҕалаах кутааларын таһыгар мустубуттара. Ол баран хойгуо буллубут, диэбитэ Дагдаҕар Баатыр. Хойгуо бадаҕа былырыын сайын охсуллубут сүрдээх сытыы сүгэнэн. Оо, дэһэ түспүттэрэ бары биирдик истэн олорооччулар олус хомойон. Үрүллүбүт хабаҕы бүргэһинэн тэһэ аспыттыы дьон үөрэн өрүкүйбүттэрэ биирдэ ити тыл кытта хоос гына уоста түспүтэ. Кинилэр саҥаларыттан матан бас-көс буола үөрэммит дьон Туоҕа Баатырдаах сирэйдэрин-харахтарын туох дииллэрин кэтэспиттэрэ. Кырдьыга даҕаны бачча ыраах сиргэ ыйы быһа айаннаан кэлэн, үтүө сири дьэ буллахпыт, абыраннахпыт диэбиттэрэ, кинилэр иннилэринэн хайы-үйэҕэ дьон ылан кэбиспит сирдэрэ буолан хаалбыта чахчы улахан хомолто этэ. Айантан эчи салгыбыттара да бэрт, ырыы, сылайыы да улааппыта, оҕо-уруу да эрэйи тулуйбакка ыалдьыталаан эрэрэ. Ити хомолтолоох сурахтан Туоҕа Баатыр сирэйэ ордук дьэбин уоспута. Оттон Лүксүрээни ойуун сирэйин мыччыстаҕаһа өссө дириҥээбитэ. Хайа доҕоттор, били ким да суох сиригэр биһиги маҥнай кэллибит диэн үөрсүбүппүт, киһи эймэҥнэс дойдута буолла дии, барыларын саныыр санаатын Түмэрэй бөҕө таһыгар таһаарбыта. Өссө уонна кимнээх баалларый? Дагдаҕар соһуйбуттуу ыйыппыта. Киниэхэ бөтөс уолаттар көрбүт табалаах дьоннорун туһунан кэпсээн биэрбиттэрэ. Ол табалаах маннааҕы омуктар буолуохтара, оттон хойгуону маннааҕы дьон туруорбаттар, диэбитэ кэпсээни истэн баран Дагдаҕар Баатыр. Үөстэн сылдьар эрэ дьон туруораллар, сүгэлэрэ сытыыта эчи бэрт, хаҥыл хаҥаластар эбиттэрэ дуу? Оттон бэйэлэрэ ханна бааллар эбитэй? Кыраһын ыйыппыта. Үөс сиртэн ханнык эмэ баатыры сир көрдөтө ыыппыт эбит буоллахтара, Лүксүрээни ойуун сэрэйбитэ. Ол аата быйыл сайын эбэтэр эһиил бары көһөн кэлиэхтэрэ. Ити туһунан биһиэхэ сир ыйбыт тоҥ биистэр тоҕо эппэтилэр, Дагдаҕар ыйыппыта. Кинилэринэн кэлэн ааспыт буолуохтаахтар. Кинилэр хайаатар да билиэхтээхтэр. Ону ким билиэ баарай, диэбитэ Лүксүрээни ойуун туора дьон манна кэлэллэрин сөбүлээбэккэ соруйан кистээннэр бэйэ-бэйэбитин утарыта да туруорар буоллахтарына көҥүллэрэ. Мин кинини эрдэттэн сэрэйбитим, киһи хараҕын утары көрбөт этэ, Миикээн ойуун сөҥүдүйбүтэ. Дагдаҕар Баатыр чиккэс гына тура эккирээбитэ. Дьэ оттон бэйиккэй, маҕайка аналлаахтар, аны көрсүөм суоҕа, бастарын быспатахпына мин буолуом. Бастарын эйиэхэ тоһуйан биэрбэт дьон буолуо ээ, Чогдоон Бөҕө доҕорун күлүү гыммыта, уохпут кылыммыт сүрэ бэрт. Атын көс дьон кэллэхтэринэ хайдах буолабыт, ханна барабыт дэспиттэрэ дьон онтон-мантан. Эр дьон бастаах өртө барыта туоҕалаах тастарыгар мустубуттар этэ. Бу үтүө дойдуга олохсуйуох буолбуппут, биһиги иннибитигэр хайы-үйэҕэ бу алааһы дьон көрөн барбыттар, биһиэнэ манна кэлэн олохсуйуохпут диэн хойгуо охсубуттар, дьэ хайдах туох буолабыт, сүбэлэһиэҕиҥ. Ким да саҥарыан иннинэ Дагдаҕар Баатыр саҥарбытынан барбыта, сыа-арыы буолбут тарбахтарын өттүгэр Дьэ кэлэн көрдүннэр эрэ, үөс сиртэн буолуохтааҕар өлүүнүкэн үөдэн түгэҕиттэн да күөрэйдиннэр, бэртэн ох сытыы бас кыырыктаах үҥүү быһаарыа. Бэргэн ох сытыы батас кыырыктаах үҥүү быһаарыа. Дагдаҕар ити тылыттан эдэр өртүн хараҕа уоттана түспүтэ, ол эрээри дьон сааһырбыт өртө Баатыр ити харса-хабыра суох саҥатын сөбүлээбэтэҕэ. Көхсүн этитэн баран бүтэҥи куолаһынан Лүксүрээни ойуун аргыый намыннык саҥарбыта. Улуу Туймаада эбэ хотунтан, Саргылаах Сайсарыттан улуу тунах саҕана турбуппут. Ол кырдьык быданнаата. Ол тухары куйааска бустубут, үөҥҥэ-көйүүргэ иһиэттибит. Ол барыта ити хойгуо охсубут дьон курдук, эрдэ киһи ыытан сир көрдөөбөккөбүт. Тыгын ойон тойон биһиги ииччим аҕатын ууһугар хонук хоннорор күн өрөтөр кыах биэрбэтэҕэ, ону эһиги бары бэккэ билэҕит. Хойутаабыппыт буоллар ол тойон убайбыт сиргэ да баайга-дуолга да наадыйбат оҥортуо этэ. Хойгуо туруоруу диэн былыр-былыргыттан өбүгэ үгэһэ сиэр быһыыта. Ону кэһии айдааны тардыа, өһү-сааһы үөскэтиэ. Бу Бүтэй Бүлүүгэ, Сыа Бүлүүгэ истэр тухары эргиччи үтүө дойдуга сир манан бүппэтэҕэ буолуо, маннааҕар үтүө сирдэр баар буолуохтара. Биһиги сынньанан, күүс ылан баран ол диэки сыҕарыйан көрүөҕүҥ. Өлөрсөр диэн өлүүтэ бэрт буолуоҕа. Атахпыт тумсун бу дойдуга быктарбакка сылдьан кыргыһынан кырыстаннахпытына ханна тиийиэхпитий? Ойууну утараары дагдаҕар өрөһөлөнөн турбутун Туоҕа Баатыр саҥардыбатаҕа, түмүк быһаарыылаах тыл эппитэ. Уһун айантан дьон сылайда, оҕо-уруу буорайда, сүөһү даҕаны илиһиннэ, онон һи-билигин салгыы айанныыр кыаллыбат. Бу дойдуга тохтуубут. Хойгуо охсубут дьон кэллэхтэринэ даҕаны ыллыктаан кэпсэтиэхпит буоллаҕа дии, туохтарын-ханныктарын көрүөхпүт. Сынньанар кэммитигэр үөһээ диэки сир көрдөрө дьон ыытыахпыт. Мин төбөбүттэн таба көлөлөөх мааҕыын кэлэн барбыт дьон тахсыбаттар тоҕо эрэ. Сэрэнэн-сэрбэнэн сылдьыҥ. Кыргыс сэбин чугас тутуҥ. Укси, илбис кыыһа иҥсэ-мэнэгэй икки оһол уола обот соллоҥ икки тоҥ былыт тоһуутугар тахсан сэттэ дьэгээ хобук үҥкүүтүн үҥкүүлээн аххан эрэллэр. Арах да арах, алдьархай тахсар эрэ хайдах. Миикээн ойуун чарапчыланан баран үөһээ диэки көрөн кынчыатаабыта. Дьон ибир сибир отуу отууларыгар тарҕаспыттара, оонньуу-күлүү суох буолбута. Инники кинилэри туох күүтэрин, хайдах туох буолар туһунан ыар санаалар ыга баттааннар саҥа-иҥэ уостубута. Хойгуо Бу дойдуга олус тардыллаары гынныбыт дуу, диэбитэ Туоҕа Баатыр Лүксүрээни ойуннуун дэлэй была сотууга күн ортотунааҕы куйааска сөрүүкүү иккиэн хаалбыттарыгар. Кэлбиппит син хас да хонно, ол тухары туох да биллибэт, оттон сайын буоллаҕына номнуо ыраатан эрэр, олохтоох сири була охсон оҥостубунан оҥостуммутунан барыа этибит, дьон да сынньана, тэһийбэт, тулуйбат буолла. Икки бөтөс уолаттары ытарҕа оҥорон Дагдаҕар Баатыры сир көрдөрө ыыппыттара. Кини барымаары гынан баран, саҥа, сонун сирдэри көрөр баҕата кыайан Туоҕа Баатыр этиитин ылыммыта. Ол эрээри киһилэри өр булбатаҕа, төннөн кэлбитэ. Чугаһынан бу дойдутуттан ордук үтүө сир суох эбит диэн буолбута. Уолаттарын тылларыттан иһиттэххэ, кини бадаҕа олус ыраата көрдөөн түбүгүрбэтэх этэ. Туоҕа Баатыр Дагдаҕар Үҥүү-батас күүһүнэн кыргыһарын өлөрсөрүн кэрэйбэккэ бу дойдуну хаалар баҕалааҕын сэрэйдэр даҕаны тугу да гынар кыаҕа суоҕа. Кини бэйэтэ даҕаны манна улуу сыһыыга хаалыан олус баҕарара, ол гынан баран өбүгэлэр үгэстэрин кэһэн бэйэтэ бэйэлэригэр куһаҕаны өһү-сааһы оҥостунарыттан тардынара. Ойууттар былыргы үгэһи тутуһан Туоҕа Баатыры ол кутталлаах суолтан туталлара. Ону-маны ырыҥалаан саныыр ыллыктаах Лүксүрээнини манна хааларга сөбүлэһиннэрбит киһи дии саныыра Туоҕа Баатыр. Миикээн хара ньүкэн муҥутаан кини тылын истэрэ биллибэт этэ. Ойууттартан биирдэстэрэ кини диэки буоллаҕына, дьон даҕаны санаата кэҥиэ, кэлиэ, кини тылын истиэхтэр этэ. Ол иһин бүгүн Лүксүрээнини кытта иккиэйэҕин кэпсэтэргэ санаммыта. Лүксүрээни отууга киирбит бырдахтары үүрээри дэйбииринэн сапсыммахтаабыта. Кырдьык, сайын хайыы үйэҕэ ыраатан эрэр, уруккунан эбитэ буоллар дойдуга сиргэ эрдэххэ окко киирэр, ааспыта быданнаата, олохсуйар сири булар уолдьаста. Ойуун Туоҕа этиитигэр сөбүлэспитэ. Туоҕа Баатыр чороон айахтаах кымыс иһэн киллиргэппитэ. Чороон айахтан. Кини билигин аҕай сылгыларын көрөн чугастааҕы алаастан кэлбитэ. Чороонун киэр уураат этиҥ этэн испитин салҕаабыта. Билэн-көрөн истэх аайы бэрт дэлэй мэччирэҥнээх баай бултаал астаах дойду буолан иһэр бу эбэ хотун. Кырдьыга баран да диэн мантан ордук сири булабыт эрэ булбаппыт, мантан барыаҕы баҕарыллыбат. Бачча ыраах кэлэн баран ким охсубута биллибэт ханнык эрэ хойгуоттан куттанан атахха биллэрэр диэн сүрэкэтэ бэккэ дылы. Лүксүрээни кинилэр түөлбэлэрин дьонун баһылаан-көһүлээн сылдьар киһи ис санаатын таайа охсубута уонна төһө да өстөн-саастан кыргыһыттан охсуһууттан куттаннар кини этиитэ оруннааҕын билбитэ. Бу сир улаҕатыгар көччүйэ көрүлүү кэлбэтэхтэрэ, кинилэри тыын харбас тыыннаах буолар иһин охсуһуу аҕалбыта. Өлөр-тиллэр охсуһуу тумнуллубат буоллаҕына эрдээхтик күөн көрсөргө тиийиллэр. Онуоха тус-туһунан санааттан атарахсыйыахтааҕар бобо тутуллубут биир сутурук буолбут ордук. Оччоҕо манна хаалан оҥостуммутунан барыаҕыҥ, дьоҥҥор инньэ диэн сүгэ-балта курдук этэн кэбис. Туоҕа Баатыр сэрэҥкэдийбит курдук буолбатаҕа, Лүҥкүрээнис кини санаатын сайа эппитэ. Сотору тымныы түһүө, дьиэ-уот, ас-үөл, от-мас наада буолуо. Ойуун кини этиитин өйдөөбүтүттэн Туоҕа Баатыр үөрбүтэ уонна онно тута отууттан тахсан дьаһайбытынан барбыта. Айаннарын сылаата ааһан тугу да гынара суох буолан өрө чичигинэһэ сылдьар бөтөстөр ону сөбүлүү истибиттэрэ. Туоҕа Баатыр дьонун үс гына хайыппыта. Бастакы бөлөх, бөлөх Түмэрэй Бөҕө баһылыктаах аллараа киирэн сүөһү кыстыыр отун оттуохтааҕа, иккистэр Чогдоон Бөҕө дьаһабылынан дьиэ-уот оҥостуохтаахтара, оттон үһүстэр Дагдаҕар Баатыр икки уоллаах чугастааҕы сирдэринэн атын дьону, өстөөхтөрү чуҥнуу сылдьыахтаах этэ. Түмэрэй Бөҕө уонна Чогдоон Бөҕө халдьаайыттан тахсан кэрдэн киллэрбит баай хара тииттэриттэн сэргэ туруорбут аар баҕах аспыттара. Айыы ойууна Лүксүрээни уҥа өттүгэр уолаттар, хаҥас өттүгэр кыргыттар арыалдьыттаах киирэн, хаамай улахан аар хатыҥҥа тиийэн эриэн ситиинэн дэлбиргэ ыйаабыта, ыһыах хамыйаҕынан хатыҥ сэбирдэҕэр арыылаах кымыс ыспыта, онтон уокка ас биэрэн дойду иччитин аһаппыта, алгыс алҕаабыта. Аҕыс салаалаах ача от таманнаах, арылы нэлбэй алтан от дьайыҥнаах алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун эбэбит, иэримэ дьиэни тэринээри сананныбыт, тойон сэргэни туруораары оҥоһуннубут, алтан сэргэни анньаары гынабыт. Атыҥырыы санаан атааргыыр буолаайаҕын, буркун түспэт муксукалаах булуҥҥар, салгын түспэт таһаалаах дьаптаҕар той тобулу охсубут дьоллоох толооҥҥор биһигини хорҕотууй, халыҥ хайыҥҥар хаххалаа, киэҥ киэлигэр кистээ, итии тыыннааҕы иһирдьэнэн, тымныы тыыннааҕы таһырдьанан атаар, үчүгэйи санаан кэлбэтэх, өһүөннээх биһигэр суон сүллүгэскин төллөрүтүмэ, халыҥ халҕаҥҥын аһыма. Алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун эбэбит, төрөтөр оҕону уйалаа, иитэр сүөһүнү күрүөлээ, кэнчээри ыччаты ыралаа, Ороһуну тускуй, маҕааһы бааралаа, элэмэһи элбэт, саадьаҕайы салай, Түү тиэргэни дьүөрэлээ, сиэл тиэргэни силигилээ, тойон тиэргэни туругурт. Аас сэргэни анньар айылгы, тойон сэргэни туруорар туску, аал уоту оттор айылгы, аан алаһаны тэрийэр туску. Алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун эбэбит, ааттаһар ахсааннаах, көрдөһөр күттүөннээх, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, сиэл баайабыт, дэлбиргэ ыйыыбыт, хаҕам ынах Анах ынах ахтаах арыытынан айах тутан эрэбит, тордохтоох туматынан күөмэй көтөҕөн эрэбит. Аллар алааһым иччитэ Аан Чаалай хотун эбэбит, ойуулаах отум иччитэ обугунаспыт уолаттар, сиэдэрэй сибэкки иччитэ сибигинэспит кыргыттар, 80 адаар ал аабыллаан, 70 силлэр силээн, 40 түллэр түбэ иччилэрэ бука барыгыт аһаан, сырҕаан туруҥ. Алталаах ат баһын саҕа алтан дьаралык төлкөлөөх түөрэхпитин түөскэ көтөҕөр курдук олордон кулу, уруй, уруй. Лүксүрээни ойуун бырахпыт түөрэҕэ олоро түспүтэ, бары уруй-туску хаһыытаспыттара. Ити кэнниттэн Туоҕа Баатырдаах дьолу-соргуну биэриэхтээх саҥа сиргэ күргүөмнээх үлэҕэ туруммуттара. Көҕөрө-унаара сиккиэр тыалтан аргыый долгуйа турар үүнүүлээх хонууну көрө-көрө Туймаада быйаҥнаах хонуутугар от охсоллорун суохтаан ахтан эттэрэ-хааннара кыдьыгырбыт, буһугуйбут Түмэрэй бөҕө бөтөс уолаттары. Саха хотуурунан киирэн охсон тэлэкэлээн барбыттара. Кыргыттар, дьахталлар от мунньаллара, оҕолор оҕус сиэтэллэрэ, оҕонньоттор от сэбэ оҥороллоро. Сотору үүнүүлээх хочоҕо бугуллар бачыгыраспыттара, кэбиһиилээх отторо лагларыспыттара. Ол кэмҥэ чогдоон бөҕөлөөх чугастааҕы тыаттан тиит суулларан хатырык хастаан тыа саҕатыгар таһаллара, улахан дүлүҥнэри хастыы эмэ оҕуһунан супсуһуннаран состороллоро, суксуруһуннаран. Чуҥкуйан турбут чуумпу алааһы көхтөөх үлэ үөрүүлээх сүпсүгэ тиргиччи киэптээбитэ. Туох эмэ сибикитин билиэхтээх Дагдаҕар Баатыр уонна куруутун кинини кытта бииргэ сылдьар икки ытарҕа бөтөстөрө Быыгынас Бэргэн уонна Көрүгэс Эрдьигэн аан бастаан Арыылаах эбэҕэ Күүкэй тоҥ биискэ тэптэрбиттэрэ. Дэлэй Мэччирэҥэ ыытыллан аһаабыт аттар аҕыйах хонукка да буоллар эрчимирбит этилэр. Дагдаҕар Баатырдаах өрө-өтөр гыммакка Күүкэй күөлүгэр өрө дибдитэн тиийбиттэрэ. Киэһээҥҥи уу чуумпуга күөл тугу эрэ иһиллээбиттии күүппүттүү дуу, мэндээрэ килбэйэн турара, кини кэтит иэнин туох да аймаабат этэ. Аттаахтар саҥата-иҥэтэ суох сулбуччу түргэн сэлиинэн Күүкэй тоҥ биис тордоҕор биирдэ астарбыттара. Ол эрээри Күөл бэрэтэ кураанахсыйбыт этэ, ким да суоҕа. Тордох турбут суолун онно эрэ оҥойон хаалбыт, тэллэх буолбут сэтир лабаалара хагдарыйан кубарыһа сыталлара. Дагдаҕар Баатыр ону көрөн атыттан ыстанан түспүтэ, кыыһыран кыбдьыгыраабыта, батыйатын сулбу тардан ылан тордох оннун таһыйбыта. Маҕайканаллаах албыннаатаҕа абатын көрөрө, оттон бэйи көрсүөм суоҕа сымыйаччы. Ол гынан баран урааҥхай саха боотура төһө да суоһурдаммытын иһин туһа суоҕа. Тоҥ биис суола сойбут этэ, бардар бараммат баай хара тыаттан тоҥ бииһи көрдөөн буларга хананан да көрөргө сатаммата, Дагдаҕар Баатырдаах төннөллөрүгэр тиийбиттэрэ. Киҥэ-наара алдьаммыт Дагдаҕар аттарын да, уолаттарын да аһынньаппакка ол түүнү быһа атын үрдүттэн түспэккэ айаннаабыта, үс туман көппүтэ, сииктээх уонна сөрүүн этэ, күнү быһа аттары бэйэлэрин Сордообут үөн-көйүүр хаптайан уолаттар ыҥыырдарын үрдүгэр утуктаан тоҥхоҥноспуттара. Арай бастаан баран кумах ардайдаах бэс чагда быыһынан хаамтаран дьигиһитэн иһэр Дагдаҕар Баатыр уута кэлбэтэ. Кини кыһыыта-абата өссө да ааһа илигэ. Ол курдук субуруһан истэхтэринэ маҥан куобах тириитин тэниччи туппут курдук, иннилэригэр туох эрэ тунааран көстүбүтэ. Инники иһэр ат эмискэ тохтообутугар кэнникилэр кэлэн күөннэринэн үтүрүспүттэрэ, утуктаабыт уолаттар ыҥыырдарыттан охто сыһан уһукта биэрбиттэрэ. Дагдаҕар Баатыр кинилэри кынчарыйан кэбиспитэ, хатырбыт уоһун салбаммыта. «Көрүҥ эрэ, сытыы харахтар, иннибитигэр туох көстөр?» диэбитэ кини кэһиэхтээх куолаһынан. «Туох буруотай?» Быыгынас Бэргэн хараҕын сотто-сотто дулуспут. «Доҕоттоор, күөл чаана дии!» Көрүгэс тута билбитэ. «Олус улахан күөлгэ кэлбиппит. Дагдаҕар Баатыр сиргэ силлээбитэ кырдьык даҕаны күөл туманын билбэккэ турар буолбат дуо, уута кэллэҕэ, утуктаатаҕа атын быһа биэрэн инники ойоппута. Сибик Сибикиһиттэр иннилэригэр тыатын саҕатыттан билгэйэн турар толору уулаах күтүр улахан күөл нэлэс гыммыта, тымныынан аҥылыйбыта, күөл туох да көстүбэт аан туманынан бүрүллэн турара. Дагдаҕар Баатыр атыттан түспүтэ, Кини туман көтөрүн күүтэн хайдах быһыылаах-таһаалаах дойдутун билээри-көрөөрү тохтоон, сынньанан, аттарын уоскутан барарга быһаарыммыта. Өл хаптара бөтөстөр аттарын атах тардан ыыппыттара. «Уолаттар, аскытын бэлэмнээҥ!» диэн баран Дагдаҕар Баатыр кэтэх тардыстан тиэрэ түһэн сытан нуктуу түспүтэ. Көрүгэс күөлгэ киирбитэ, быыгынас кураа кураахтаах саатын ылан кус ыта барбыта. Көрүгэс күөгүлүү олорон быыгынас дапсыта үстэ лабырҕаабытын истибитэ, сотору кини үс көҕөнү моонньуттан туппутунан туман быыһыттан тахсан кэлбитэ. Көрүгэс үөлбүт мундутун илдьэн уот таһыгар аспыта, астара буһуута Дагдаҕар Баатыры туруорбуттара, саҥата-иҥэтэ суох аһаабытынан барбыттара. Дагдаҕардаах күөл кытыытыгар аһыы олордохторуна туман көппүтэ, күн кылбайа тахсан кэлбитэ. Кинилэр күөл ортотугар улахан арыы баарын көрбүттэрэ. Ол арыыттан тыылаах киһи тахсыбыта уонна кинилэртэн арҕаалыы хадьы халдьаайы кытыы диэки устубута. Дагдаҕардаах тыылаах киһини көрөөт хаптас гыммыттара, сааларын саадахтарын үрдүгэр түспүттэрэ. Тугут бэргэһэлээх, арбаҕас сонноох аҕамсыйбыт киһи кинилэр саһан сыталларын букатын да билбэккэ, кытыы диэки устан иһэрэ. Дагдаҕар Баатыр иннин диэки сыылбыта, онтон илиитинэн далбаатаан бөтөстөрүн ыҥырбыта. Үһүөн үрдүк хойуу сөкү быыһыгар киирэн мэлис гыммыттара. Сотору буолаат, кэтит мастыы уу отун сыыгыначчы силэйэн бу быган кэлбитэ. Көрүгэстээх быыгына сойон киирэн тыыны икки биттэҕиттэн тутаат туох да бокуойа суох кытыы диэки соһон дьулуруппуттара. Тыылаах киһи онтон олус соһуйан, туруох курдук буолан иһэн. Эрдиитин туппутунан ууга тас иэнинэн барбыта, кинини Дагдаҕар Баатыр кыбыс-кытаанах илиитэ саҕатыттан ылан туруору тарпыта, сип-синньигэс уһун моонньун субу аҕай быһа охсуох курдук күн уотугар килбэчийбит батыйатын биитинэн тирээбитэ. Арбаҕастаах киһи моонньун лыкыппыта, өлөрдүү куттанан Дагдаҕар Баатыр иннигэр тобуктуу түспүтэ. Аһыныгас санаалаах Айыҥат хаан аймаҕын баатыра Аһын Хараһый диэн киһи сыҥааҕа ибирдээбитэ, үрүҥ күнтэн сүтэримэ. Дагдаҕар Баатыр сахалыы саҥаны истэн уонна тугут бэргэһэлээх киһи уолуйа куттаммытын көрөн батыйатын аллараа түһэрбитэ. «Ким диэн дьуор тугунуй? Аман өскүн амалый?» Дагдаҕар суостаахтык күргүйдээбитэ. Киһи силин быһа ыйыстан куолайын бүөттүгэ дьүккүҥнээбитэ. Куоҕас моҕус диэммин, сиикэй силбээһин диэн Хаҥаластан төрүттээх баатыр дьонуттан этим, диэн киһи өрүһүспүттүү саҥарбыта. Тугу гына сылдьаҕын? Балыктыы сылдьабын, сарсыарда эрдэ киһи атаҕын быыһыгар буолаарай диэн илимнэрбин көрө кэллим. Түөт эрэ буруо дьон ордон бу эбэ арыытыгар киирэн хорҕойон олорбуппут ыраатта. Тыын харбас тугут бэргэһэлээх киһи бокуойа суох саҥарара, Дагдаҕар ону быһыта түһэн ыйытан барбыта. Кус сүрэх ол туохтан саһан кутуйах ороҕун кэҕиэттиит? Туматтартан. Ол көрбүт сахаларын өлөрөр аатыгар ол көрбүт сахаларын өлөрөр аатыгар сылдьар дьон. Үрүҥ сүүрүгү үүрэн илдьэн үөлэн сииллэр, хара сүүрүгү хаайан илдьэн хайыта сынньан сиир идэлээх дьон. Кинилэри кытта кыргыһыыга дьоммут үтүө тохтубута, Хаҥаластан кэлэрбитигэр күүстээх уохтаах халыҥ аҕа ууһа этибит. Билигин хаһыаҕытый? Уу салахаайа. Хас эр киһилээххиний? Биэс эр киһилээхпит, онтон иккитэ оҕонньоттор, үһүс кэлтэгэй тобук доҕолоҥ, мин Куллуйдуун эрэ бултаан-алтаан дьоммутун аһатабыт. Ол Куллуй диэн кимий? Куллуй диэн мин сиэним уол. Быйыл 16-ын туолла, биһиги кинилиин туулуубут, илимниибит, тиргэлиибит, онон айахпытын ииттэн олоробут. Түксү тохтоо, күөх ньамах. Мин ыйытыыларбар эрэ хоруйдаа. Сүөһүлээххит дуо? Туох баайдааххытый? Сүөһүбүт суох, бастакы кэлбит сылбытыгар кыргыһа сылдьан кыайан от оттообокко сүөһүбүтүн үксүн сиргэ охторбуппут. Онтон туматтартан ыксаан тыыммытын тэскилэппиппит кэннэ өстөөхтөрбүт сүөһүбүтүн тобоҕун үүрэн илдьэн өлөрөн сиэбиттэрэ. Оо, улуу баатыр, биһиги да эһиги курдук тоҥтон толлубат ириэнэхтэн иҥнибэт эр модун санаалаах этибит. Ону баара кыайар бөҕө кыайан өлөр куттал үтүрүйэн бу күөл арыыта дойдулаата, күөл үөнэ аһылыктаата. Бэйэ түксү, үгүһү лабаҥхалаама күөл салахайа. Тур! Дагдар Баатыр куоҕай моҕуһу саҕатыттан ылан туруутарбыта. Үчүгэйдик сиһилии кэпсээ эрэ, чугаһынан бу дойдуга кимнээх диэн дьон баалларый? Мантан чугас Чоргул Тиэргэн диэн мэҥэ киһитэ олохсуйан олорор түөрт уонча киһилээх. Улуу сыһыыга кини хойгуот охсубута дуо? Бука ол киһи Чоргул Тиэргэн буолуо, чугастааҕы сирдэри барытын кини бэйэтин дойдутунан ааҕар. Көр эрэ маны, эһигинниктэргэ киэбирбитэ аны тохтуо эбээт. Ол киһи сүрдээх киһи быһыылаах, тимир куйахтаах эһиги улуу сыһыыга тохтообут буоллаххытына хойгуоҕутун хойгуотун биэрбэт киһи буолуо. Эһиги үөһээ ааһыҥ ээ, онно сир үгүс буолуо. Суох, ол кэриэтин күүспүтүнэн кыайтардахпытына барыахпыт. Куоҕай Моҕус ол суостаах баатыр эмиэ кыынньан эрэрин көрөн саҥата суох барбыта. Билэҕин дуо, Күүкэй тоҥ бииһи? Билэн-билэн Күүкэй күөлүгэр билигин кини онно суох, ханна эрэ дьүгэлэйбит, ханна барбыта буолуой? Ээ, ону дьэ билбэтим, маннааҕы омуктар бүгүн манна сарсын онно баар буолааччылар. Таба көлөлөөх буолан хара тыаҕа талбыттарынан сылдьааччылар. Манна уруккуттан олохтоох омуктар кэлиэхситтэри абааһы көрөллөр, ол иһин күрэнээччилэр. Маныаха диэри саҥата суох турбут уолаттартан кэпсэтиигэ быыгынас кыттыбыта. Тоҕо абааһы көрөллөр? Биһиги кинилэр табаларын аһылыгын тыыппаппыт, биһиги сүөһүбүт тыаҕа тахсыбат, оттон кинилэр табалара ходуһаҕа киирэн мэччийбэттэр эбээт. Инньэ диэбэттэр. Мин да эбитим буоллар ким да ыҥырбатах дьонун сөбүлүөм суох эбитэ буолуо, көрүгэ сутарбыта. Дагдаҕар Баатыры сөбүлээбэтэхтик уолаттар диэки көрүтэлээн кэбиспитигэр ах барбыттара. Кини улахан кытаанах баппаҕайынан куоҕай моҕуһу уолугуттан ыбылы харбаан ылбыта, аҕамсыйбыт көтөх киһи синньигэс моонньо быһа ыстаныахха айылаах буолбута. Дагдаҕар Баатыр ону ситэри быһа охсон кэбиһиэхтик батыйатын биитинэн тирэтэлээбитэ. Иһит эрэ уу ньамаҕа, мин тугу этэрбин. Биһиги билигин барабыт уонна эйигин тыыннаах хаалларабыт. Эн иэгэйэр икки атахтаахха иннинэн сирэйдээххэ биһигини көрбүккүн кэпсээмэ. Кэпсиэҥ да, Бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргутар. Мин Дагдаҕар Баатыр диэммин. Истибитиҥ дуо? Истибэтэх буоллаххына истэҥ иһиэҥ. Кэпсиир күннээх буоллаххына күлэ-күлэ күлгүн таптайыам. Оонньуу-оонньуу уоккун умуруоруом, бэйэҥ баскын быһа сотон ылан ыҥыырбар төргүүлэниэм. Оройдоотуҥ дуо? Сыҥааҕа ыпсыбат буола куттаммыт куоҕай моҕус сөп-сөп, үрүҥ тыыммар өһүм суох, туох гынаары кэпсээтэхпиний диэн баллыгыраамахтаабыта. Куоҕай моҕус сэрэппит, чоргул тиэргэн өр күүттэрбэтэҕэ, тиийэн кэлбитэ. Биир күн күнүскү омурҕан саҕана үһүө буолан улуу сыһыыга көтүтэн киирбиттэрэ, алаас халдьаайытыгар ыһылла сытар таҥастаммыт, ситэ таҥастана илик дүлүҥнэри кыыһырбыттыы бурулуччу көрбүттэрэ уонна аттарын тэһиинин сатанахха иилэ быраҕаат субаҕай туруоруллубут Туоҕа Баатыр балаҕаныгар киирэн кэлбиттэрэ. Сааһыра барбыт буолан баран, бэрт сытыы сирэйдээх-харахтаах бастаан киирбит чоргул тиэргэн кыл дэйбиирин эйэҥэлэтэ-эйэҥэлэтэ бэрт чуор чөллөркөй куолаһынан ордоотообутунан барбыта. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх хараҕа суох чолоҕордор кэлэн мин анаммыт алааспар сатыылаатыгыт. Былыр-былыргыттан баар өбүгэлэр үгэстэрин кэстигит. Соргулаах суон хойгуобун тэбистигит. Ким баарый манна баһылыккыт? Хардара тардыҥ. Күнүскү омурҕаннарыгар аһаары оҥостон олорор дьиэлээхтэр олус соһуйан өрө көрө түспүттэрэ, ойон турбуттара. Дагдаҕар Баатыр батыйатын харбаабыта, Туоҕа Баатыр киирбит дьону уоскуппута. Баһылык бу мин баарбын, Туоҕа Баатыр диэммин. Туймаада эбэ хотунтан Саргылаах Сайсарыттан кэлбиппит. Эһиги бу хантан сылдьар диэ туох дьоҥҥутуй, ким хайа этигитий? Олорон кэбиһин, биһини кытта асаһыҥ, утаппыт буоллаххытына уохтаах кымыс утахта иһиҥ, көймөстүбүт буоллаххытына көйүү кымыһынан көхсүгүтүн анньыҥ. Киһи кэпсэтэн билсэр, ынах маҥыраһан билсэр. Олоруҥ, мааны ыалдьыт буолуҥ. Таһыттан киирбит дьон олоро барбатахтара, турбуттарын курдук дьиэ ортотугар тура тэбиммиттэрэ. Һо-һо, Чоргул тиэргэн өрө дибдигирээбитэ. Эһиги ахтаах аскытын аһаары кэлбэтэхпит, эһиги албын түөкэй тылгытын истэ кэлбэтэхпит. Бу мин алааһым, мин алааспыттан барыҥ, киэр буолуҥ диэн муус ураҕаһынан үүрээри кэлэн турабын. Хаар маҥан баттахтаах Лүксүрээни ойуун таһыттан киирбит киһиэхэ чугаһаабыта. Сирэйгиттэн-хараххыттан көрдөххө, бэрт ыллыктаах өйдөөх-санаалаах буоларгар сөптөөх үтүө ыччакка дылы эбиккин ээ, диэбитэ кини намыыннык. Ол гынан баран саҥардаҕын-иҥэрдэҕин тоҕо баҕас толооһой, холуһай? Санаан көр, биһиги бачча ыраах, бачча үгүс киһи оонньуу оҥостон манна кэлбэтэхпит. Үрүҥ тыыммытын үктэл оҥостон, кэлэн олоробут. Ону эн улаханнык саҥаран ордоотоон, күүскэ этэн көбүөлээн куттаан, үүрэн ыытыам дии саныыгын дуо? Хайа күүс өттүнэн күрэстэһэн бардахпытына, икки өттүгэр эмсэҕэлээх буолаарай? Хата олорон эрэн уһуну, киэни санаан кэпсэтиэҕиҥ, сүбэлэһиэҕиҥ. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ хотор диэччилэр былыргы кырдьаҕастар. Суох-суох, Өбүгэлэр ытык үгэстэрин кэспит ыттыы сигилилээх эрэдэктэри кытта атын кэпсэтии баар буолуон да сатаммат. Мин сирбиттэн, мин алааспыттан барыҥ, киэр буолуҥ. Ити кэпсэтиини истэн нэһиилэ кыатанан турбут Дагдаҕар Баатыр ыалдьыт кэнники тылларыттан кыбдьыгырыы түспүтэ. Көр эрэ бу маҕайаллаах суоһурҕанан эрдэҕэ баккатын, ыттаабыт кустаабыт буола-буола. Дьээн биһигини хайдах мантан үүрэр эбиккин көрүөхпүт. Биһиэхэ да хатарыылаах ох баар, биһиэхэ да кыырыктаах үҥүү баар, биһиэхэ да сытыы батас баар. Кыргыһыыга баҕарар буоллаххытына кыргыһан да көрүөҕүҥ, үгүстэн үгүс охтуо, аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Бу туохха да хараҕа туолбат соллоҥноох буор маҥалайы ылан таһырдьа быраҕыахха баар диэн сүгүллэҥнээбитин атаһа Чогдоон Бөҕө саҥата суох кэнниттэн хам кууһан ылан хаҥас диэки илпитэ. Чоргул тиэргэн Дагдаҕар Баатыр тылларыттан арыый уоҕа-кылына намырыырга дылы буолбута, ол эрээри хас биирдии тылын чиҥэтэн кытаанахтык саҥарталаабыта. Тиһэҕин этэбин, Туоҕа Баатыр хаан тахса өс-саас дириҥии илигинэ, эһиги мантан үчүгэйинэн дьүгэлийиҥ. Сэрэппэтэҕэ диэйэккитий? Мин Мэҥэ халлаантан төрүттээх Мэҥэ ууһа Чоргул Тиэргэн диэммин. Биһиги мэҥэлэр тылбыт ыарахан үгэстээх. Мантан барыҥ. Туоҕа Баатыр даҕаны барыҥ да барыҥ диэнтэн атыны ыллыктаах тыл диэни билбэт ньүдьү-балайдык холдьоҕор эрэ киһиттэн кыһыйан, кыыһыран турара да туттунан номоҕоннук өйдөтөрдүк саҥарбыта. Бачча оҥостон олорорго тэринэн баран мантан ханна да кыайан барар кыахпыт суох. Бэйэҥ да санаан көр, Кыһын бу уган иһэр, сиртэн сир аайы көһө сырыттахпытына, тымныыга бэлэмэ суох сүөһүбүт да бэйэбит да тоҥон өлүөхпүт дии. Ити эһиги тиһэх тылгыт дуо? Тиһэх тылбыт, Дагдаҕар Баатыр хаһыытаабыта. Ити биһиги тиһэх тылбыт, Туоҕа Баатыр холкутук, тыйыстык хардарбыта. Чоргул тиэргэн дьиэ иһин эргиччи көрөн чолбоодуппута. Чоччоҕо аны үс хонугунан күн кылбайа тахсыыта Быракаан оломугар тиийээриҥ, соллоҥноох ох дьолуота биллиҥ. Тиийиэхпит, буор маҥалай, эһигинниктэртэн куттаныахпыт дуо? Дагдаҕар хаһыытаан хаалбыта. Чоргул тиэргэн икки өттүгэр тугу даҕаны саҥарбакка турбут икки аргыстарын ортотугар киирэн чиҥ-чиҥник үктэнитэлээн ааны хайа быраҕан тахсан барбыта. Ыалдьыттар тахсыбыттарыгар дьиэлээхтэр сирэй сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ. Буор маҕалайы батыйанан сирэйин кэрдиистээн таһаарыахха баар этэ, Дагдаҕар Баатыр хабырыммыта. Дьэ оттон кииристэхпит, дьолуолаах табаҕай билиэ буоллаҕа. Хааннаах дапсы Туоҕа Баатыр тумна куота сатаабыт кыргыһыыта ыҥыртарыыта суох тиийэн кэлэн, ыар сутуругунан балаҕанын халҕанын лүксүйбүтэ. Чоргул тиэргэн барарын кытта өлөрсүү-өһөрсүү тумнуллубат буолбутун бары билбиттэрэ. Ыксал тирээбитигэр Туоҕа Баатыр саҥата дорохоонноммута, утары этиппэт куолаһынан дьонун дьаһайан барбыта: «Чэйиҥ эрэ бөтөстөр, өрөгөйдөөх күн үүннэ, өрө көрөн биэриҥ, муос чапчыырдары булаттааҥ, дьөлөккөй күпсүүрү охсун, кэлтэгэй табыгы таһайыҥ, иирэр дьарҕааны тыаһатыҥ, хааннаах дапсы алгыһын алгыыр, дьаҥхалаах түһүлгэ тойугун туойар кэм кэллэ. Ол кэнниттэн наар өлүү-сүтүү тыыннаах сиэмэх абааһы ойуунун Миикээни соруйбута. Чэй эрэ кырдьаас, хайдах туох этиҥиний, суостаах кыргыс алгыһын алҕаан, сэттээх сэп хааннааһынын дьалбыйан көр эрэ. Барыҥ бөтөстөр, туох баар кыргыһыыга туттар кылаан биилээххитин манна аҕалыҥ, илбис тартарыҥ, хааннаах өһөгө иҥэттэриҥ. Бэрт сотору төбөлөрүгэр тимир дуулаҕа ууруммут, тимир куйаҕы тилэри кэппит, дьэбин уоһуйбут дьон сэптэрин-сэбиргэллэрин хаанната, илбис тартара аҕалбыттара. Манна бааллара иэн иҥиирэ иҥэрчэлээх илбистээх охтор, ньирили муос саалар, кыырыктаах үҥүүлэр, бөтөҕөлөөх батастар, сытыы кылыстар, мас уктаах батыйалар. Кыһыл чуоҕур сүөһү өлөрөн кини сүрэҕин элиэ чупчурҕан ох төбөтүгэр хатаан, хаанынан үс сиринэн буоҕуралыы сотон, хааннаах дапсы бэлэмнээбиттэрэ. Дагдаҕар Баатыр кыргыска туттар муос кураахтаах саатынан ону үөһэ халлаан диэки ытаары оҥостон тусаһа ортотугар тобуктаан турбута. Миикээн ойун кылырҕас бытырыыстаах таҥаһын таҥнан, тоҕус боҕуруулаах түөлбэ хаан дүҥүрүн ылан охсон бүрдьүгүнэтэн кэбиһэ-кэбиһэ алгыс алҕаабыта. Мэҥиэ дьулурҕа төлкөтө соллоҥноох сулумах ох дьолуота буолла, дьаҥхалаах түһүлгэ тардылынна, хааннаах дапсы өрөгөйө элбэх эрбэх далаҕай төлкөтө, элиэ чупчурҕан ох тэлэйиитэ, хааннаах хайгы эркээриитэ, алдьархайдаах аартык аһыллыыта буолла. Чэйиҥ, көрүҥ эрэ, кыларытар халлаан дойдулаах, кыһыл былыт дугуйдаах, кыыра хаан тойон, кырдырҕаччы хаан хотун, кылааннаах кыыһа буолбут кыыра кыстай хотун эдьиий обургу, баһыйа Быһыйа быһаххын аргыстаһан, чохороон сүгэҕин доҕордоһон, кылааннаах батаскын кымньыыланан, өһөхтөөх үҥүүгүн тайахтанан, кыа хааны үктэллэнэн, хара тыаны моойторуктанан бэттэх көрөн мичиҥнээн көр. Соллоҥноох суолгар нохтолоох сүрэҕинэн дьоһуннуур күммүт буолла, алдьархайдаах аартыккар хааннаах хайгыанан эркээйилиир күммүт буолла, өһөх хаанынан үктэллээн кулу, өрөгөй талааны үксэтэн кулу, хааннаах ньилбэги ньилбэктээн кулун. Дапсы тыаһа хабылла түспүтэ, Дагдаҕар Баатыр кураахтаах саатын кулгаах тааһыгар диэри иэмэх курдук төгүрүччү тардан баран ыһыктан кэбиспитэ. Хааннаах дапсы халлааҥҥа көппүтэ. Онтон кубарыччы куурбут сүрэҕэ суох ох кэлэн түһүлгэ ортотугар тубус туруору батары түспүтэ. Ол көрдөспүт көрдөһүү туоллаҕа, бары сүргэлэрэ көтөҕүллэн «Уруй! Туску!» диэн хаһыытаспыттара. Ол кэнниттэн Миикээн ойуун кыргыс сэбигэр илбис иҥэрбитэ. Сиэллээх хамыйаҕынан дүгүнүттэн хаан баһан ылан биир сиргэ чохчоломмут кыргыс сэбигэр таммалаппыта. «Сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, Нохтолоох тойон сүрэҕи тобулу сүүрүҥ, хайҕахтаах хара быары хайыта көтүҥ, сөлөгөй хааҥҥа сөтүөлээҥ, уу субайга умсаахтаан, сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, онтон ойуун сиэллээх хамыйаҕыттан Сөһүргэстээн олорон дьоҥҥо субай хааны ыһыахтаабыта: «Сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, уҥа өттүгүтүгэр оһол уола обот соллон ойоҕостостун, илин өттүгүтүгэр илбис кыыһа иҥсэ мэнэгэй эҥэрдэстин, кыа хааны тобуккутугар диэри тоҕо кэһиҥ, иэдьэгэй эти иэччэххитигэр диэри илдьи кэһиҥ, сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, сүллүүрбүн ини сүллүүрбүн, саалаахтан самныман, охтоохтон охтуман өстөөх Кутун өһөрүҥ, саастааххытын самнарыҥ, соргу дьолуо тосхойдуҥ Болдьообут күннэригэр сарсыарда эрдэ туран Туоҕа Баатырдаах кураахтаах сааларын көхсүлэригэр сүгэн, сытыы батастарын өттүктэригэр иилинэн, кыырыктаах үҥүүлэрин өрө тутан, тимир куйахтарын дыгдаччы кэтэн, ох курдук оҥостон кустук курдук куоһанан Быракаан оломугар барбыттара. Өлөрсүүгэ үөрүйэх Дагдаҕар Баатыр кыргыһыыга сэриигэ ким бастаабыт ол кыайыылаах тахсар диэн халлаан сырдыан быдан иннинэ эрдэ тиийэн өстөөхтөрүн Чоргул тиэргэннээҕи тоһуйа сыппыттара. Күн тахсыыта олом кыйыатын үрдүттэн көрдөхтөрүнэ нөҥүө намыһах кыйыаны таҥнары илин диэкиттэн 40-ча аттаах дьон киирэн кэлбиттэрэ. Чоргул тиэргэн бастаан бар дьаҕыл акка олорон Быракаан оломун кэстэрэн быралаппыта. Дагдаҕар Баатыр ону тыа быыһыттан көрө сытан ытааччы уолугар Быыгынас Бэргэҥҥэ эппитэ: «Нукуу, дүлүҥ үрдүгэр олорор хабдьыны хараҕын тэһэ ытарыҥ бэрдэ дии, Чоргул тиэргэн бэйэлээх көмөгөйө күндээрэн истэҕэ тугун бэрдэй, дьэ, туттан көр эрэ» Инньэ диэбитигэр Быыгынас Бэргэн саадаҕыттан саамай бастыҥ уостаах сэлэмэ кустугун талан ылбыта, муос кураахтаах саатын кирсигэр ууран баран кыҥаат ыһыктан кэбиспитэ. Лыаба тыаһа өрө хабылла түһэрин кытта Чоргул тиэргэн балтараа илии холобурдаах халыҥнаах моонньун куйаҕа күн уотугар килбэйэн иһэригэр тиийэн сэлэмэ кустук сааллыбыта. Онуоха аттаах киһи «Һук!» диэн саҥа аллайбытынан атыттан хойуостана түспүтэ. Туоҕа Баатырдаах ох сааларын ытыһарга бэлэмнэммитинэн «Дьоллоох табаҕайдаах эбиппит, өрөгөйбүт үрдээтэ» диэн хаһыытаспытынан саһан сыппыт сирдэриттэн сулбурута ойуталаан тахсыбыттара. Ол эрээри Чоргул Тиргэн тиийэн тура түспүтэ уонна атын тэһиинин туппутунан туран туох да буолбатах хатан чуор куолаһынан барыларыгар бу, бар, бу баардык иһиллэр гына хаһыытаан бытарыппыта. «Бэйи тохтооҥ! Кэпсэтиэҕиҥ!» Туоҕа Баатырдаах өллө диэбит киһилэрин хаһыытыттан соһуйан тохтуу түспүттэрэ. «Мин бэйэлээх олохпун хоҥнорбут бэртээхэй да бэргэн илиилээх ытааччылаах эбиккит. Ол гынан баран илиитэ бэргэнин иһин киһигит олус уһун, Киэҥ өйө суох быһыылаах, мин бэрт кэскиллээх санааны саныы иһэр этим, ону баара быһан мэһэйдээн кэбистэҕэ үһү. Чоргул тиэргэн ити тылларыгар Дагдаҕар Баатыр дьонугар хаһыытаабыта: «Тугу көрөн тураҕыт, толонноспутунан барыаҕыҥ» уонна кураахтаах саатын көтөхпүтүнэн барбыта. «Бэйи тохтоо, истиэҕиҥ тугу этэрин» Туоҕа Баатыр ыар илиитин Дагдаҕар саатын кирсигэр уурбута. Кыргыһыы куотуо суоҕа. Туоҕа Баатыр, мин ол кэскиллээх санаабын эйиэхэ этиэхпин, кыргыс сэбин-сэбиргэлин мутукка ыйаан баран дүлүҥҥэ кэккэлэһэ олорон кэпсэтиэх эрэ. Туоҕа онуоха сөбүлэммитэ, дьонугар сэргэхтик туттан турарга этэн баран аллараа сыыр анныгар киирбитэ. Быракаан үрэх икки өртүгэр Кыйыа үрдүгэр тохтообут сэриилэрин ортотугар аллараа үрэх кытыытыгар киирэн икки баһылык сааларын-саадахтарын маска ыйаан баран дүлүҥҥэ сэргэстэһэ олорбуттара. Мин ити атым үрдүгэр олорон иһэн бэрт кэскиллээх санааны ыкса ыаллыы, чугас доҕордуу буолуоҕун диэн саныы иннибитин түстүү испитим баара, Чоргул тиэргэн кэпсэтиини саҕалаабыта. Олус үтүө санааны санаабыт эбиккин диэбитэ Туоҕа Баатыр. Икки үөс сир дьоно уот Аан бастааҥҥыттан да оннук кэпсэтиэх этибит буоллаҕа дии. Бу үс хонук устатыгар мин бэрт үгүс ыллыктааҕы, инникини эргитэ санаатым. Чоргул тиэргэн Туоҕа Баатыр саҥатыгар баар хомуруйууга кыһалла барбатаҕа. Бу Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү эбэ хотуҥҥа дьол көрдөһө саргы талаһа кэлбиттэр биһиги эрэ буолбатахтар. Уонтан тахса сыллааҕыта мантан үөһээ диэки Хаҥалас дьоно сиикэй силбээһин, уонна Быйантай ойуун диэннэр кэлэн олохсуйбуттара. Ол гынан баран сир былдьаһан, кыргыһан Быйантай ойууну сиикэй силбээһиннээх өлөрөр кэбиспиттэрэ. Ол өлөрөн кыайан-хотон да үчүгэйгэ-үтүөҕэ тиийбэтэхтэрэ. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кыргыһан мөлтөөбүттэрин кэннэ Бу дойду төрүт олохтоохторо киирэн сүөһүлэрин хара сискэ үүрэн таһааран кыылы бултуур курдук үҥүүнэн-батаһынан хайыта тырыта сынньан сиэн кэбиспиттэрэ. Дьон буоллаҕына тыыннаах ордубуттара, сүөһүлэриттэн-астарыттан мэлийэн улуу күөллэр арыыларыгар киирэн быданан саһан олохсуйдулар, күөл үөнэ аһылыктаннылар, буор балыксыт буоллулар. Биһиги эмиэ бэйэ-бэйэбитин өлөрсөн бардахпытына эмиэ кинилэр кэптэрин кэтиэхпит. Сэрииһит туматтартан, хоролортон, тоҥ биистэртэн, дьирикинэйдэртэн өлүөхпүт. Онон кыыһырсыбакка, иирсибэккэ ити тохтообут улуу сыһыыгытын дойду оҥостон олорун. Биһигини кытта ыкса ыаллыы, чугас доҕордуу буолуҥ. Туспа сиртэн кэлэн атаҕастыыр-баттыыр дьон баар буоллахтарына, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһүөҕүҥ. Оччоҕо эрэ бу дойдуга дьон-сэргэ киһи-хара буолуохпут, төрөтөр оҕону төлкөлүөхпүт, иитэр сүөһүнү күрүөлүөхпүт. Хор дьэ ити үтүө ыллыктаах тыл буолла, Туоҕа Баатыр үөрэ түспүтэ. Таллан таас оройбор таба түһэр гына сөрү-сөпкө дэттииҥ. Чэ, оччоҕо бииргэ эйэлээхтик олорор гына былыргылар үгэстэринэн хааннаах андаҕарынан андаҕайсыах, мин онно сөбүлэнэбин. Ити кэнниттэн икки аҕа ууһун баһылыга уот оттон, аттарын сиэриттэн уокка биэрэн, харыларын быһаҕынан хайыта анньан, хаан таһааран, аал уокка таммалатан, хааннаах андаҕар бэрсибиттэрэ, иккиэн сөһүргэстээн туран аал уот иннигэр былыргылыы сүдү ыарахан тылларынан андаҕайбыттара. Аһыныылаах, харыһыктаах аал уоппут иннигэр сүһүөхпүт үрдүгэр сөһүргэстээн олорон, амырыыннаах андаҕарынан андаҕайдахпыт буоллун. Саҥарбыт саҥабытын, эппит этиибитин үөһээттэн-алларааттан бары иһиттиннэр. Бу аал уот иннигэр биэрбит бигэ тылбытын булгурутар буоллахпытына, эппит эҥин тылбытынан эпчиритэр буоллахпытына, аан дойду иччитэ Аан Алахчын Хотун антах хайыстын, ахтар айыыһыт алгыһа хадьырыйдын, эдьэн иэйэхсит эйэтэ тэйдин, кэнчээри ыччыппыт кэҕиннин, төрөтөр оҕобут төнүннүн, иитэр сүөһүбүт эһиннин, уоппут умулуннун, сурпут суулуннун, өтөхпүт сүттүн, буор куппутун буор ийэ туппатын, салгын куппут салгын үөрэ буоллун, ийэ куппутун иэйэхсит айыы илдьибэтин, ааппытын-суолбутун кэнэҕэски дьон кэпсээн гынан кэнэйдиннэр, хойукку дьон хоһоон гынан хомуруйдуннар, ыччат дьон ырыа гынан кыраатыннар. Икки аҕа ууһун баһылыктара аал уот иннигэр сөһүргэстээн олорон хааннаах андаҕар биэрэллэрин икки бөлөх кыргыс дьоно үрэх икки хааһыттан үҥүүлэрин батастарын таҥнары тайахтанан утарыта сөҥүдүһэн туран истибиттэрэ ким да саҥа таһаарбатаҕа. Иккис түһүмэх Көҥүл боотурдар Табаһыт уол Туматтар тоҥ биистэри эспиттэрэ. Ол эрээри кинилэр бэрт ыар төлөбүрүнэн кыайбыттара. Үгүс хоһууттарын өстөөхтөрө анныларыгар баттаан өлбүттэрэ. Олортон барыларыттан улахан сүтүк дьэрбэ этэ. Куттанар диэни билбэт тумат хоһууна кыргыһыы былаһын тухары инники сылдьара, саха ууһа охсубут чымпа ыарахан батаһа кини хаппыт тайах тириитэ куйаҕыттан иҥнибэккэ саннын эмиийин кэрэтигэр тиийэ хайа дайбаабыта. Дьэрбэ үс ортоку тордохтор анныларыгар охтубута уонна тута өлбүтэ. Кыргыһыы, өлөрсүү миҥэтин мииммит туматтар атын биистэрдии аһынар диэни билбэттэрэ, үгүстүк ытыы-соҥуу аһыйа барбатахтара, тыаҕа тахсан куруҥах маһы булгунньах курдук мунньан, ол үрдүгэр кыһыл соһо таҥастаах өлбүт хоһууттарын уурталаан баран уматан кэбиспиттэрэ. Өһөх буруо халлааҥҥа харбаспыта, өлбүттэр дууһаларын ыраах өбүгэлэрин дойдуларыгар көтүппүтэ. Оттон тоҥ биистэр өлүктэрин үөн-көйүүр аһылыга буолар гына ууга симпиттэрэ. Туматтар Кыргыһыыга эмсэҕэлээбит дьонноругар табаларын мииннэртээн, халаабыт малларын-баайдарын таба сиһэ кэдэйэринэн ыҥыырдан кыайтарбыт тоҥ бистэр оҕолорун, дьахталларын, табаларын иннилэригэр үүрэн Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэҕэ кэлбиттэрэ. Отучча холомо ортотугар турар улахан холомо таһыгар тохтоон, халаан аҕалбыт булумньуларын биир сиргэ чохчолообуттара, тоҥ биистэртэн үүрэн аҕалбыт оҕолорун, дьахталларын иччитэх холомоҕо хаайталаан кэбиспиттэрэ. Дьонноро булумньулаах кэлэллэрин кэтэһэн кэлтэгэй буолбут холомолорго Хаалбыттар тула өртүттэн сырсан кэлбиттэрэ уонна дэлэй босхо баайтан үөрэн саҥа аллайбыттара. Кырдьыга даҕаны үөрүөхтэрин үөрбүттэрэ, манна туох барыта баара. Туос тордуйатыттан саха урааҥхайдар охсор буор көһүйэлэригэр тиийэ аһыыр иһит арааһа, балык ойоҕоһун уҥуоҕа иннэтиттэн муос сүгэҕэ тиийэ туттар сэбиргэл барыта, саҕынньах, сон этэрбэс, имиллибит ыыстаммыт сарыы, түнэ таҥас талбыта, эһэ, тайах, киис, саһыл тириитин эгэлгэлэрэ манна бааллара. Тусаһа ортотугар тоҕо сүөкэммит баайга-дуолга саба сыссан кэлбит эдэр урдустар кыргыс сэбин сэбиргэлин алаҥааны, оноҕоһу, үҥүүнү-батаһы сөбүлүү көрөн олор үрдүлэригэр түспүттэрэ. Дьахталлар таҥаһы-сабы, иһити-хомуоһу туппахтаабыттара, оҕолор аска үөлгэ тарбачыһаллара. Ким тугу сөбүлүү көрбүтүн бэйэтин диэки тардыммыта. Бастаан туппут ол миэнэ диирэ. Эмискэ кутуллубут босхону былдьасыһан итиннэ-манна кылгас суоһар хапсыһыылар буолуталыыллара. Үгүс үөхсүүтэ суох үҥүүнэн түсүһэллэрэ, батаһынан саайсаллара. Ол эрээри ортоку холомолортон Мэлмэнэй, Илээҥки, Кэнкэдэ, Күнэгэ тахсыбыттарыгар бары тохтуу түспүттэрэ уонна силэллэн биэрбиттэрэ. Хоһууттар үҥүүлэрин угун туора тутан дьону тусаһа ортотугар чохчоломмут баайтан тэйитэ аспыттара, Мэлмэнэй соҕотоҕун ортоку киирэн баай-дуол үрдүгэр саба ахчайан баадаллан турбута. Сибилигин аҕай үлүмнэһэ, былдьаһа турбут дьон уоска бэрдэрбиттии ах баран Мэлмэнэй тугу этэрин иһиллээбиттэрэ. Даҕанча эмиэ иһиллэспитэ: «Урдустар, мин тылбын болҕойон истиҥ эрэ, күрүөтэ-хаһаата суох баай былдьаһыыны охсуһууну үөскэтэр. Бу баайы ким эрэ биир киһи түҥэтиэх тустаах. Мин сөпкө этэбин дуо?» «Сөп, сөп», сытыы батаһы былдьаһан ытыһын быһа тартарбыт эдэр тумат бааһын саба баттыы-баттыы хаһыытаабыта. «Оннук, оннук», дэспиттэрэ саастаах өттүлэрэ. Мэлмэнэй түҥэттин, кини онно үөрүйэх диэбитэ Илээҥки. Мэлмэнэй түөһүн өссө мөтөппүтэ, салгыны күүстээх эҕирийэн күүскэ эҕирийэн ылбыта, оччоҕо ким да миигин утары чыып даҕаны диэбэтин. Мэлмэнэй түҥэппитинэн барбыта. Тугунан ким санаатын табарын, кимиэхэ тугу биэрэрин билэр, түҥэтэ үөрүйэх оҕонньор илиитэ түргэн-түргэнник элэҥнээбитэ, утаакы буолбатаҕа дьон булумньуларын илдьэ холомолоругар тарҕаспыттара. Даҕанча көрдөҕүнэ булумньу үгүс өртө Мэлмэнэйгэ хаалбыта. Ону Кэнкэдэ уонна Күнэгэ мараччы көтөҕөн оҕонньоттор холомолоругар киллэрбиттэрэ. Арай Даҕанча булумньуттан тугу да ылбакка тэйэ хааман биэрбитэ. Сотору холомолор тастарыгар кутаалар оттуллубуттара, тоҥ биистэртэн үүрэн аҕалбыт табаларыттан саамай улаханнарын, эмистэрин талан өлөртөөн, үтэн, саллан, аһаан-сиэн салбаныспыттара. Ол кэнниттэн топпут-хапмыт эдэр өртө кутаа тула мустан ыллаан, эккирээн барбыттара. Тииттэр көрү саҕалаатылар, бэстэр кинилэри батыстылар, харыйалар ыҥырдылар, харыйалар да хаалсыбатылар, хатыҥнары харбаатылар, хатыҥнар сыалаахтартан тутустулар, сыалаахтар тирэхтэртэн тэбиннилэр, тирэхтэр ырыа таһаардылар, бары илиилэриттэн ылыстылар, бары ыллаан бардылар. Баай үллэстии, ас-үөл, оонньуу-көр кыргыһыыга өлбүттээхтэр аһыыларын үтүрүйбүттэрэ. Даҕанча итини барытын көрбүтэ. Кини бу Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэҕэ кэлиэҕиттэн ыла бэйэтин ыт үөрүн ортотугар алҕаска түбэспит бөрө курдук санаммыта. Ол курдук туматтар бары тутуулара-хаптыылара киниэхэ букатын да түбэспэт, санаатын таһынан этэ. Кыргыһа барар күн Даҕанча төбөтө ыалдьан сүрэҕэ өлөхсүйэн нэһиилэ иэгэҥниир эрэ киһи турбута. Кини бэҕэһээҥҥиттэн киһи тыыныгар турбутун үдүк-бадык өйдүүрэ, Илээҥки тэллэйтэн оҥорор утаҕа хайа баҕарар киһини итии уокка киллэриэх ууга-уокка киллэриэх быһыылааҕа. Туматтар киниэхэ кыһыл таҥаһы таҥыннарбыттара, кыргыс сэбэ туттарбыттара. Уол уһун күнү быһа дьонун кэнниттэн батыһан саллаҥнаабыта. Онтон айаннаан Хамсаан-имсээн улам сэргэхсийэн иирдэр утах дьайыыта улам тарҕанан этэ-сиинэ чөлүгэр түһэн сэргэхсийэн испитэ. Сарсыардааҥҥы үөл-дьүөлгэ тоҥ биистэр түөлбэлэригэр саба түһүүтэ уонна суостаах хапсыһыыга Даҕанча Дьэрбэ кэнниттэн сылдьыбыта. Дьэрбэ тоҥ бис тоҥ биис хоһууна, чымпалыын сирэй-сирэйгэ киирсиилэригэр кини онно баара. Үс тордох турар тумулугар буолбута ол хапсыһыы, охсуһуу, кыргыһыы тыыннаах, өстөһөр биистэр хоһууттара уҥуохтарынан араа-бараа этилэр, үгүс өстөөҕүн тыыныгар турбут буспут-хаппыт үөрүйэх, тоҥ биис хоһууна чымпа баһыттан атаҕар диэри хара таҥастааҕа, оттон тумат хоһууна дьэрбэ баһыттан атаҕар диэри соһо кырааскалаах уот кыһыл таҥастааҕа. Тоҥ биис хоһууна синньигэс бииллээх, кэтит сарыннаах, күүстээх көрүҥнээҕэ, дьэрбэ синньигэс, сула да буоллар иннигэһэ-толлугаһа суох һытыы һымса этэ. Өлөр-тиллэр хапсыһыы хаһан да бэйэ-бэйэлэрин көрсүбэтэх, биир тылы айах атан кэпсэппэтэх дьон имэҥирэн, илбиһирэн туран өлөрсүбүттэрэ. Тоҥ биис хоһууна саха ууһа охсубут кэтит улахан батастааҕа, ону икки илиитигэр тута сылдьан харса суох эттээн ньилиргэтэрэ. Дьэрбэ олус сымсатык аһаран биэрэн сыыһа-холту оҕустара сылдьан үҥүүтүнэн түһэрэ. Тула хаһыы-ыһыы, хааннаах кыргыһыы өрө оргуйара, ол икки ардыгар тоҥ биис хоһууна дьэрбэ үҥүүтүн мас угун ортотунан булгу дайбаабыта, онтон тумат хоһуунун санныга саайбыта, дьэрбэ өлөрдүү бааһыран охтон түспүтэ. Чымпаҕа кыайыытынан өрөгөйдүүр түгэн биэрбэккэ кини иннигэр соҕотохто кэнкэлэ баар буолбута. Тумат хоһууна да мэнээк тыынын биэрбэтэх Чымпа эмиэ бааһырбыт этэ. Үҥүүтүн утары туппут атын хоһуун кини иннигэр баар буолбутугар тоҥ биис хоһууна толло чаҕыйа барбатаҕа, тугу эрэ саҥара түһээт кэнкэдэни батаһынан хотуурдуу дайбаабыта. Онуоха биирдэстэрэ хаптас гынан аһаран биэрээт, охсуутун күүһүттэн эргичис гынан ойоҕоһунан буолбут киһини үҥүүнэн өтөрү түспүтэ. Тоҥ биис хоһууна охтубута. Суостаах өстөөҕү боҕутуннарбыт хоһуун үҥүүтүн өрө тутан алакыы хаһытаабыта, ол кэмҥэ тордохтор кэннилэриттэн атын тоҥ биис хоһууна тахсан кэлбитэ. Кини саннын байаатыгар диэри саба түспүт ыас хара баттахтааҕа, бас сыгынньах этэ, уһун тайах тириитэ сонун нэлэккэйдэммит илиитигэр килэбэчигэс хотокоону тута сылдьара. Даҕанча иннигэр баар буолбут киһи кини саастыыта быһыылааҕа. Бу тоҥ биистэр баһылыктара кини аҕатын өлөрбүт маҥан мэкчэ уола Өрөгөчөй буоларын билбэт этэ. Икки эдэр хоһууттара тула мустубут туматтарга иккиэн да чахчы хол дойдуттан холоонноох, тэгил дойдуттан тэҥнээх дьон буолалларын көрдөрбүттэрэ. Тоҥ биис эдэр хоһуунун Хас хамсаныытын барытын кыраҕытык кэтэһэ сылдьан Даҕанча кини хотокоонуттан сымсатык аһаран биэрэрэ, тоҥ биис кини үҥүүтүттэн эмиэ чэпчэкитик туора ойоро. Ол икки ардыгар тула кыргыһыы айдаана намырыйан барбыта, тоҥ биистэр саҥалара-иҥэлэрэ сүппүтэ. Сэргэх сытыы, эдэр тоҥ биис хоһуунун болҕомтотуттан ол мүччү түспэтэҕэ, кини кыргыһыы хонуутугар соҕотоҕун хаалбытын, кыайтарбыттарын билбитэ. Ити кэнниттэн кини туттара-хаптара бытаарбыта, санаата түспүтэ. Биир түгэҥҥэ хоһуун түөһэ арыллан ылбыта, онно даҕанча үҥүүтүнэн хараҕалыы саайбыта. Тула алакыы ньиргийбитэ, туматтар эдэр саҥа хоһуун дьолуолаах туттуутун айхаллаан хаһыытаспыттара. Даҕанча иннигэр буоллаҕына, ыас хара баттахтаах, торум курдук бытыктаах, ыыс араҕас эрдээх сирэйдээх, таба хараҕын санатар, илбистээх хапсыһыы да кэмигэр умайан уордайан барбатах, санаарҕабыл дириҥник саспыт хара харахтаах уол илиитин быластаан сытара. Таһырдьа хараҥарбыта, кутаалар эбии улааппыттара, суостара сүрдэммитэ. Дьон кинилэртэн тэйэн биэрбиттэрэ, өссө сытайан туран үҥкүүлээн испиттэрэ. Даҕанча мунчаарбыт санаатын аралдьыта кутаалартан тэйэн хараҥаҕа киирбитэ. Эмискэ кини ыарҕалар быыстарыгар туох эрэ ыҥыргыырын истибитэ. Хараҥаҕа хараҕа үөрэнэн даҕанча соҕотоҕун ытыы турар кыракый кыысчааны көрө түспүтэ. Сиэдэрэй ойуулаах таҥаһыттан сэрэйдэххэ кини тоҥ биистэртэн быһыылааҕа. Уол бу кимэ да суох тулаайах хаалбыт оҕону көрөн хайдах эрэ дууһатын түгэҕэр эмиэ урут билбэтэх атын санаа уһуктубута. Кини ытыы турар оҕоҕо аргыый кэнниттэн кэлэн төбөтүн таарыйбыта. Кыыс соһуйан дьигиһис гыммыта, ытыырын тохтоппута, онтон сирэйин саба туттубут синньигэс тарбахтарын быыһынан кыһыл таҥастаах киһи кэлэн турарын көрөөт, сарылыы түһэн баран иннин хоту ыстаммыта. Даҕанча кинини уллуҥах устата уларыппатаҕа, ситэ баттаан илиититтэн хабан ылбыта, кини тугу эрэ уоскутары кыыска этиэн баҕарбыта да күөмэйиттэн саҥата кыайан тахсыбатаҕа. Арай улахан ыарахан илиитинэн оҕону төбөтүнэн имэрийэн төбөтүн имэрийэн ылбыта. Ол судургу хамсаныытын кыыс мөхсөрө тохтообута, Даҕанча кинини сиэтэн чугастааҕы холомоҕо киллэрбитэ. Холомо иһин толору оттуллубут араан уота сандаарчы сырдаппыт этэ Даҕанча киирээт, тоҥ биистэртэн үүрүллэн кэлбит оҕолору, дьахталлары манна симпиттэрин билбитэ. Өлөр куттал иҥмит харахтара араҥаттан чаҕылыһаллара. Даҕанча тулаайах оҕолор ортолоругар Акаананы көрө түспүтэ. Буспут таба этин өрөһөлүү хоторуллубут улахан мас кытаҕы көтөҕөн турара. Даҕанча таһыттан киллэрбит кыыһыгар кыыс бэйэтин саҕа улахан төбөлөөх уол кыһыл сонноох киһитин куттанан чугуруҥнуу-чугуруҥнуу тиийэн кэлэн сиэтэн илдьибитэ уонна кыыска кырбас эт туттарбыта. Кыыс ытыырын тохтотон уол биэрбит этигэр бөрө оҕотун курдук тииһинэн түспүтэ. Ити кыргыһыыттан ордон туматтар илиилэригэр киирбит Ньырбачаан доҕотторо Ниччалаах ньөөкү буолалларын Даҕанча билбэт этэ. Кини тоҥ биистэргэ кыһаммакка Акаананы көрөн турбута. Кыыс сып-сытыы харахтарынан уолу көрөн ылбыта уонна мичээрдээн кэбис тэбис-тэҥ тиистэрэ кэчигирэспиттэрэ. Акаана ол мичээриттэн уол сүрэҕэр туох эрэ дьикти сылаас сүүрээн тарҕаммыта. Кини бэйэтэ да билбэтинэн тыастаахтык өрө тыыммыта. Ол икки ардыгар таһыттан күнэгэ киирэн кэлбитэ. Сөбүлээбэтэх харахтарынан Даҕанчаны көрөн ылбыта, кыыска тиийэн дьахтар ойуулаах симэҕин туттарбыта. Даҕанча дууһатыгар тарҕаммыт сылаас сүүрээн эмискэ мэлис гыммыта. Уол холомоттон тахсан барбыта. Тахсан иһэн кыыһы эмиэ көрөн аһарбыта. Ол эрээри Акаана күнэгэ аҕалбыт симэҕин көрөрө, кини диэки хайыһан көрбөтөҕө. Ол кэмҥэ аана тэлэччи аһыллыбыт ортоку улахан холомоҕо кырдьаҕастар мустубуттара. Тоҥ биистэр киэнэ Кырамда сахаларын баайыгар тиийбэт эбит, убаҕас күрэҥсийбит бытыктаах төрөл мэлмэнэй араан уҥа өртүттэн мыыммыттыы саҥарбыта. Саха урааҥхайдар аҥардас астара-үөллэрэ да ордук этэ. Эн хараҕын туохха да туолбат идэлээх, араан хаҥас өртүгэр атаҕын үрдүгэр чөкөллөн олорон илээҥки ичээн кини тылларын сөбүлээбэтэҕин биллэрбитэ. Бүгүн даҕаны булумньу үгүс өттүн эн апчарыйдыҥ буолбат дуо? Билэҕин дуо, иҥсэлээх сиэмэх көтөр кыырт мохсоҕол эрдэ өлөрүн, күн сириттэн эрдэ сүтэрин, оттон биһигини араҥаччылыыр суор үс сыыс 300 сыл олорорун. Ичээммин диэн олус киэбиримэ, тылга тииһимэ, суон оҕонньор кыыһырбыта. Иҥсэ туһунан этэр буоллахха, иккиэммит да киэнэ тэҥ ини. Бүгүн аҕыйаҕы ыллым диэн мыына олороҕун буолан баран, кырамда сахаларын астарын-үөллэрин эн мэҥиэстибитиҥ буолбат дуо? Ээ, арба, онтон эн маппыты. Арчикаан оҕонньор илээҥкилээх мэлмэнэ этиһиилэригэр кыттыбакка, бэйэтин курутун сытар сиригэр араан улаҕатыгар тыстаах баттахтаах эһэ тириитигэр кэтэҕиттэн тардыстан тиэрэ түһэн сытара. Кини оҕонньоттор кэпсэтиилэригэр кыһаммакка, өбүгэлэр дойдуларыгар барбыт соҕотох уолун Дьэрбэни саныыра, охсор илиитэ сарбылыннаҕа, тэбэр туйаҕа тулуннаҕа. Кини уолун Дьэрбэни уонна саҥа кэлбит Даҕанчаны бу икки иҥсэлээх туматтарга саһа сылдьар хара дьайы оргутан, киэҥ кэллээмэ эбэ биистэн аймаабыт оҕонньоттору утары туруоруон, охсуһуу, этиһии дьалхааннаах аартыгыттан дьонун таһаарыан баҕарбыта хааллаҕа. Кыргыһыынан тыынан туматтар чэчирээтилэр дуо? Улам уостан, улам аҕыйаан иһэллэр. Оттон бу оҕонньоттор иҥсэлэрэ-оботторо харахтарын хаппахтаан, муннуларын анныттан ырааҕы кыайан көрбөттөр. Дьэрбэ суох аны. Дьоҥҥо саҥа үөрэнэн, дьон быһыытын-майгытын саҥа билэн эрэр соҕотох даҕанча диэхтээн, тоҥ биистэри кытта кыргыһыыга кини дьолуолаах илиилээҕин, иннигэһэ-толлугаһа суоҕун көрдөрбүт, ол эрээри бу оҕонньоттору кытта киирсэргэ ол тутах. Күүкэй тоҥ биис кэпсээн ааспыт, соҕурууттан эмиэ көс саха урааҥхайдар бөҕө кэллээбэ эбэ хотуҥҥа олохсуйа кэлбиттэр үһү, Илээҥки Арчикааҥҥа кэпсээбитэ. Ол сахалар ураа муостаах, төгүрүк бүтэй туйахтаах сүөһү бөҕөнү үүрэн аҕалбыттар. Саха урааҥхайдар биир сиргэ олороллор, тоҥ биистэр дуу, биһиги дуу курдук сиртэн сиргэ көспөттөр, ол иһин үгүс малы-салы мунньуналлар диэн эбэн эппитэ Мэлмэнэй. Ол иһин кинилэр баайдар баайдара үгүс. Арчикаан кэпсээни болҕойдоҕуна буоларын курдук туран эһэ тэллэҕэр олоро түспүтэ. Ханна тохтообуттар? Күүкэй тоҥ биис кинилэргэ улуу сыһыыны ыйан биэрбит. Хас тордох дьон үһү? Мэлмэнэ ыйыппыта. Саха урааҥхайдарга тордохторо оһох, кинилэр кыһынын түөрт кырыылаах, лаппаҕар үрүттээх дьиэлэргэ кыстааччылар, Илээҥки быһаарбыта. Күүкэй тоҥ биис үгүстэр курдук эптэ үгүстэр курдук эппитэ. Саха урааҥхайдар төһө да үгүстэрин иһин дьахталлар буоллаа дии куттаҕастар, Мэлмэнэй Арчикаан диэки көрөн ылбыта. Хата бэккэ кэлэн биэрбиттэрэ ээ, кыһыны сыл тахсарга бэрт булумньу эбит. Арчикаан тугу да саҥарбатаҕа. Ол көһөн кэлбит саха урааҥхайдары кытта кыргыстахха эмиэ туматтар үгүс хоһууттар өлүөхтэрэ турдаҕа. Эдэр да эрдэҕиттэн кыргыһыыга сылдьыбыт сылдьыбат Мэлмэнэй кимтэн да ордук эр сүрэхтээхтик тыллаһааччы, хорсуннук туттааччы. Кырыйдар да Мэлмэнэй онтукатын ыһыктыбыт, өйдөммөт, уруккутун курдук атын дьон тыыннарынан толуктанан кэлэр булумньу иһин суудайар. Арчикаан санаабыт санаатын таһыгар таһаарбыта. Саха урааҥхайдар тимир куйахтаахтар, кыргыһар сэптэрэ эмиэ тимир, кинилэри кытта киирсиигэ тумат хоһууттара, хоһууттара өссө өлүөхтэрэ. Оччоҕо кыһыны туоруур иһин тоҥ биистэртэн үүрэн аҕалбыт айах адаҕаларын өлөртөөн кэбиһиэҕин диэбитэ Мэлмэнэй. Иҥсэн таһынан олус да хаанымсаххын. Илээҥки Мэлмэнэйи саҥарбатаҕа. Чэ оччоҕо итиччэ үгүс киһини хайдах сыл таһаараргытын көрүөхпүт, Мэлмэнэй кыыһырбыта. Кыырыктаах кыргыһыылар тумат хоһууттарын өбүгэ дойдутугар илдьэ бараллар. Туматтар сылтан сыл аайы аҕыйаан өлөн өһөн эрэллэрин көрбөккүт дуо? Арчикаан оҕонньоттор эр, эр биир көрүтэлээн ылбыта. Кэнники хоһууттара суох хайдах кыайан олоруохпут дии саныыгыт? Суох, биһиги үүрэн аҕалбыт тоҥ биистэрбитин өлөрбөппүт. Дьахталларыттан туматтары төрүтүөхпүт, оҕолоруттан хоһууттары иитиэхпит. Туматтар эстиэ-сүтүө уһуохтаахтар. Үллэр туман курдук үгүс дьонноох, хоһууннаах, күүстээх уохтаах буолуохтаахтар. Арчикаан олус сөпкө этэр. Үгүс дьонноох хоһууттардаах эрэ омук күүстээх, Илээҥки Арчикаан тылыгар сөбүлэспитэ. Оччоҕо, оччоҕо саха урааҥхайдартан дьон үүрэн аҕалыаҕыҥ, бэйэлэрэ олус, олус саталлаахтар, дьахталлара төрүөхтээхтэр. Оҕонньоттор Мэлмэнэй этиитигэр тугу да хардарбатахтара, үһүөн балачча саҥата суох олорбохтообуттара. Ким биһиэхэ аны тумус киһи буолуой, ким сирдээн сылдьыай? Арчикаан ыйыппыта. Туматтар бары бэттээҕэй хоһууттар диэбитэ Мэлмэнэй. Кинилэр туохтан да куттамматтар, кинини Илээҥки бигэргэппитэ. Туматтар бары үтүө хоһууттарын бэйэм да бэккэ билэбин, ол гынан баран, кинилэргэ үс бэлиэлээх хоһуун наада, Арчикаан кэнники тылларын чиҥэтэн эппитэ. Кыргыһыыларга булка-аска бастаан сылдьар тумус киһи. Хоһууттар баран тоҕо тардан аҕалар баайдарын үчүгэй өртүн апчарыйа үөрэммит бу икки оҕонньор хардара охсубатахтара, кинилэр хайдаҕа барыстаҕын ыараҥнатан көрөллөрө, сөҥүөрэн олорбохтоон баран «Кэнкэдэ буоллаҕа дии» диэбитэ Илээҥки. «Күнэгэ буолара үһү» диэбитэ Мэлмэнэй. Арчикаан бу икки хоһуун куруутун кинилэргэ илии-атах буолан иннилэригэр-кэннилэригэр түһэллэрин билэрэ, ол иһин утары этиттэрбэттик үс бэлиэлээх хоһуунун киллэрэн быһаччы саҥарбыта. Туматтар үгэстэринэн үс суолу толорор бастыҥ хоһуун буолуохтаах. Туматтар Туматтар ол үгэстэрин Мэлмэнэйдээх Элээҥки да бэркэ билэллэрэ. Үс бэлиэлээх хоһуун буолуохтаах киһи 15 былас маамыктаны баанан баран, төбөтө сиргэ соһуллубакка салгыҥҥа хоройон иһэр гына түргэнник сүүрүөхтээҕэ. Тордох нөҥүө үҥүүнэн түстэххэ аһаран биэриэхтээҕэ. Ытыллыбыт оҕу тарбаҕын быыһыгар лып гына кыбытан ылыахтааҕа. Ол эрээри ити үс суолу толорор хоһуун бэрт тэҥҥэ көстөрө, айылҕаттан чахчы кыахтаах эрэ киһи итилэри толороро. Кини туматтар түөлбэлэрин баһылыахтааҕа. Ол икки ардыгар ыччаттар аллараа кытылга оонньуу-көр тардыбыттара, сырсыбыттара, үҥүүнэн оонньообуттара, табаны ытыалаабыттара, үөһэттэн улахан холомо таһыттан ол ытыска уурбут курдук көстөрө. Даҕанча көрдөҕүнэ бары оонньууларга барыларыгар хохто буолбут кылгас таба сонноох кыракый уол бастаан тахсыбыта. Кини курдук аһарыы, түргэнник сүүрэр, бэргэнник ытар киһи суох буолбута. Кэпсэтэ олорор оҕонньоттор харахтарын эмиэ киниэхэ хатаабыттара. «Ити хайаларай?» Арчикаан ыйыппыта. «Мин итинник уолу урут көрө илигим ээ. Ити мин табаһыт уолум», киниэхэ мэнмэнэ хардарбыта. Соторутааҕыта кэлбитэ. «Ыл, ыҥыр эрэ манна, сирэйин-хараҕын көрүөҕү» Арчикаан Мэлмэнэйи соруйбута. Сотору холомоҕо Арчикаан иннигэр түүтэ соролообут кылгас таба сонноох кыракый уолчааны аҕалан туруорбуттара. «Оонньуургун көрөн олус сөбүлээтим, дьэ бэт эрэ этэбиккин» Арчикаан бастаан уолу хайҕаабыта, онтон ыйыппыта: «Аатыҥ ким диэний, хантан сылдьар оҕоҕунуй?» Уол оҕонньор иннигэр үс өргөстөөҕүнэн өтөрү көрөн туран, «Мантан илин диэки олохтоох этим, улахан аат билэ диэн суох киһитэбин, дьоҥҥо таба маныыбын, табаһыт уол диэтэххитинэ да сөп буолуо. Табаларбын сүтэрэн кинилэри көрдүү сылдьаммын мунан манна тиийэн кэлбитим» диэн хардарбыта. Ким эйигин итиччэ үчүгэйдик үҥүүнэн батаһынан туттарарга үөрэппитэй? Бэйэм атын киһиттэн атаҕастатары сөбүлээбэппин, ол иһин. Уол тыла-өһө дьорҕоото, сирэйэ-хараҕа сытыыта оҕонньоттору салытыннарбыта. Мэлбэнэйдээх Илээҥки саҥата суох олорбуттара. Табаһыт уол бу алаҥааны анаабыллаан көр эрэ, кыайар эбиккин дуо? Арчикаан уолга дьэрбэ ох саатын ууммута. Уол алаҥааны ылан бэрт үөрүйэх баҕайытык кулгаах тааһыгар диэри иэмэх курдук тардыбыта. Дьэрбэ хоһуун, саатын кирсэ тугун сымнаҕаһай, диэбитэ уол ох сааны эргим-ургум тутан көрө-көрө. Хайдах маннык бэйэлээҕинэн кырамдалары кырпытай? Оҕонньоттор уол ити саҥатыттан дьигиһис гынан ылбыттара, табаһыт уол ити кэннэ тугу да саҥарбакка, алааҥааны сатанахха ыйаат, холомоттон тахсан ыччаттар оонньуу сылдьар сирдэрин диэки бара турбута. Уол дьорҕоот өтөрү-батары саҥатын истэн тутулуга суох туттунуутун көрөн даҕанчы сөбүлүү санаабыта. Уол барбытын кэннэ Арчикаан кыыһырбатаҕын кыыһырбыта. Иҥсэҕит обоккут икки хараххыт үүтүн бүөлээн, сотору киһини табаттан араарбаккыт буолуо. Көрбөккүт дуо, уораҕайбытыгар кими киллэрбиккитий? Сирэйин-хараҕын үчүгэйдик көрдүгүт, тылын-өһүн иһиттигит дии, табаһыкка маарынныыр дуо? Ити табаһыт уол буолбатах, табаһыттааҕар хоһууҥҥа Хоһууҥҥа ордук маарынныыр. Оҕонньоттор ах баран истибэтэхтэрин истэн соһуйан айахтарын эрэ атан олорбуттара. Арчикаан дьонуттан кэлэйбиттии киэр хайыспыта. Мин урут тоҥ биистэрдиин хааннаах, майгылаах-сигилилээх саха хоһууна Түөрэчээн баар диэн истэн аһарбыттаахпын. Ол хоһуун туһунан кэпсиир буолаллара. Кини нимчикаатын кэттэҕинэ сиринэн тарыллар, оннук кыра уончалаах оҕо курдук уҥуохтаах диэн. Ол кини ити табаһыт уол буолан кубулунан кэлэ сырыттаҕа. Түөрэчээн хоһуун буоллаҕына үтүөнү санаан кэлбэтэҕэ буолуо, Илээҥки саҥарбыта. Саха урааҥхайдар да, тоҥ биистэр да биһигиттэн өс-саас иэстэһэр эрэ кэлиэхтээхтэр. Бу оҕонньор иҥсэтэ биһигини туохха-туохха тириэрдэн иһэр барыта кини табата үксэ бэрт буолан, ол кыайтарымна кини табаһыт гына охсон. Аҕыйах хонуктаахха дылы миигин ордук саныырыҥ, ити табаһыт уолга ымсыырарыҥ бэрдэ дии, Мэнмэнэй хардарсыбыта. Мин табаһыт оҥостубатаҕым буоллар эн оҥостуоҥ этэ. Эмиэ этиһэн бардылар, түксү! Арчикаан оҕонньоттору буойбута. Этиһэргит оннугар сүбэлэһиэҕин, хайдах буолабыт? Саба түһэн тутан ылан өлөрөн кэбиһиэххэ буоллаа дии, өстөөх, өлүөхтээх, Мэнмэнэй дэбигис баҕайытык этэн кэбиспитэ. Ол эйиэхэ туран биэриэ үһү дуо? Илээҥки киниэхэ утарбыта. Көрдүгүт дуо, күүһүн-уоҕун кытыгыраһын, сымсатын, мээнэҕэ үгүс тохтуоҕа. Биһиги билбэтэх буолуоҕун сырыттын, баччааҥҥа дылы тугу да гымматах дуо, билигин да туох куһаҕаны оҥоро охсуо суоҕа. Түүн утуйа сыттаҕына өлөрүөҕүн, ол судургу буолуо. Арчикаан оҕонньоттор этиилэрин өйүгэр аттаран көрбүтэ, онтон кэмниэ кэнэҕэс Илээҥки сөпкө этэр диэбитэ кини. Кэнкэдэҕэ, күннүөҕэҕэ, Сугдьааҥҥа онтон да атын сөптөөххө дьон дьоҥҥо кистээн сэрэтэлээҥ. Оҕонньоттор барбыттарыгар Арчикаан Даҕанчаны холомоҕо иһирдьэ ыҥыран киллэрбитэ уонна аттыгар кэккэлэһэ олордубута. Соҕотох бөрө уһун отун оттообот, эн биһигини үөр тардыс. Өйдөөх, өйдөөн көр, иһит, биһиги олохпутугар үөрэн. Эккиҥҥин да эрэнимэ. Туматтар эмиэ кыргыһа бараары тэриммиттэрэ, кыа хааны санатар кытарар кыһыл соһо кырааскалаах соннорун кэппиттэрэ, соргу көтөҕөн суордуу кылана-кылана сытыы батастарынан үөл титириктэр төбөлөрүн быһыта сыспыттара. Бу сырыыларыгар кинилэр идэмирдээх таба табаҕайдарыттан мүлчү туттарбыт, халты харбаппыт түөрэчээн хоһууну ир суолун ирдээн, тор суолун тордоон тиийэн өлөрөн өһөрөн кэлиэхтээхтэрэ. Саабылаан батыйа биитинии илин халлаан иитэ кылбайа сырдаата, Илээҥки ичээн өлөттөрө ыыппыт урдустара табаһыт уол сыппыт тордоҕор аргыый үөмэн киирэн көрбүттэрэ, онно оҥойбут, суола сойбут хайы-үйэҕэ мэлийбит этэ. Кураанаҕы кууспут урдустар айдаан бөҕөнү айдааран дьону барытын атаҕар туруорбуттара, Бэрдьигэстээх дэбэҥдэ бэрт сотору тоҕо тардыллыбыт тигээйи уйатыныы үллэҥнээбитэ. Тоҥ биис, хаан аҥардаах саха хоһууна мэнээк кэлэн барбатах, илии тутуурдаах өттүк харалаах аттаммыт. Туматтар түөлбэлэриттэн биир кыыһы илдьэ барбыт этэ. Туматтар тоҕус урдустара Кэнкэдэ баһылыктаах тэриллэ охсон, күрүөйэх суолун сылааһыгар тута эккирэппитинэн барбыттара. Кинилэри кытта Даҕанча эмиэ барсыбыта. Кэнкэдэ саар тэгил уҥуохтаах, кэтит сарыннаах сааһыра барбыт киһи бу сырыыга туматтары сирдээбитэ. Кини таҥас иэдэһигэр биилээҕинэн хайа охсуллан баран килэриччи Кини хаҥас иэдэһигэр биилээҕинэн хайа охсуллан баран килэриччи оспут баас оруннааҕа. Уҥа илиитэ ытыһын хаба ортотунан оҕунан дьөлө сүүрдүллүбүт этэ. Ол гынан баран туматтарга Кэнкэдэттэн ордук оноҕоһу хапсаҕайдык хабан ылар киһи суоҕа. Туох да үгүс кэпсэтиитэ саҥата суох туматтар сымнаҕас түнэ этэрбэстэринэн тыаһа-ууһа суох үктэнитэлээн, кини кэнниттэн суксуруспутунан сатыы айаннаан испиттэрэ. Кинилэр өрүскэ киирбэттэрэ, аһаҕас сирдэри тумналлара. Баай хара тыа бастакы сокуону өстөөхтөргө бастаан көстүмэ диэн буолара, ким аан маҥнай көрбүт ол соргута үрдүүрэ. Айаннаатахтарын былаһын тухары Кэнкэдэ бастыыра. Кини сирин-дойдутун үчүгэйдик билэр быһыылааҕа, урут хаста эмэтэ сылдьыбыт киһилии дьонун эрэллээхтик сирдиирэ. Сааһырбыт хоһуун хас хамсаныытын барытын кинини батыһан иһэр эдэр урдустар үтүктэн иһэллэрэ, киһи хас этиитин биир тыла суох кини хас этиитин биир тыла суох толороллоро. Туматтар түөлбэлэригэр араас сырыыларга буспут-хаппыт үөрүйэх дьон үгүстэрэ да Кэнкэдэ эдэрдэри талан бэйэтин кытта илдьэ барбыта. Оттон эдэр дьон истигэн уонна сытыы-сымса, кыайыгас-хотугас этилэр. Инньэ гынан Кэнкэдэ кыракый бөлөҕө Кимиэхэ да биллибэккэ-көстүбэккэ олус сууххайдык тус илин диэки айаннаабыта. Күнүс туматтар чэй таастаах, кумах кырыстаах өрүс кытыытыгар киирбэккэ наар тыаны сирэйдэнэллэрэ, ол оннугар түүнүн үөнтэн көрөнөн өрүс чэлгиэнигэр киирэллэрэ, өрүскэ үтэн киирбит ханнык эмэ тааска эбэтэр тумуска хорҕойон хоноллоро. Оннук сирдэргэ бырдах суох буолара уонна бэйэ көстүбэккэ олорон ыраах киэҥ сири чуҥнаан көрөргө тоҕоостооҕо. Ыраахтан буруота көстүбэт гына уоттарын хаспахха оттуналлара, кутаа сылааһыгар угуттанар гына хатыҥынаан, бэрдьигэһинэн элбэлээн кэлтэгэй отуу оҥостон утуйан тураллара. Үгүс буолан айанныыллара Даҕанчаҕа быдан чэпчэки уонна эрэх-турах этэ. Ол иһин кини тугу да быһа аһарбакка тула өртүн бэккэ сонурҕаан, чөрбөйөн одуулаһа, көрө испитэ. Улуу Маҥан Дуолга баай хара тыаҕа сыл аайы кэлэр саамай үтүө кэм, самаан сайын өрөгөй этэ. Айгыр силик айылҕа барахсан олус уһун кыһыҥҥы улук уутуттан уһуктан, абыраллаах аламай маҥан күн сылааһыгар угуттанан, онтон тиллэн, тэптэн, хаарыс солко хампаҕа сууланан суугунуу хамсыы турара. Түгэҕэ биллибэт ып-ыраас халлаан диэки куйаадыһа үүммүт баараҕай тииттэр туох эрэ дириҥ санааҕа ылларбыттыы хамсаабакка дьөлө таалан сөҥөдүйэн тураллара, киэргэллэрин симэхтэрин наҥначчы иилиммит хатыҥнар, тэтиҥнэр аргыый хоҥкуҥнаһа, сэбирдэхтэрин лабааларын сибигинэһэ сэбирдэхтэрин лабааларынан сибигинэһэ илибирии тэлибирии оонньууллара. Өрүс хочолорун батыһа лөглөспүт үөттэр быыстарыгар ыга анньан үүммүт хойуу от дөрүн-дөрүн салгыйар сиккиэр тыалтан эҥин араас өҥүнэн долгулдьуйара. Даҕанча сүрэҕин самаан сайын барахсан мэлдьитин үөрүүнэн толорор буолара, билигин да сиппит силигилээбит оту-маһы торҕо күөҕү одуулуу иһэн ис-иһиттэн үөрэн ылаттыыра. Сайыҥҥы түүн сылаас намчы кынатынан куустаҕына, алаҕаркаан, тэтигэркээн сарсыарда сирэйдэрин өҥөйдөҕүнэ, кини эдэр аргыстарыгар эмиэ оннук санаалар киирэн тахсарга дылылара. Арай Кэҥкэдэ хоһуун сиэдэрэй сириҥэ барахсан симэнэн киэргэнэн турар кэмиттэн уларыйан сымнаабыта көстүбэт этэ. Кини кэтит чэр оруннаах сирэйэ кыҥаан эрэрдии кыараҕас харахтара куруутун уларыйбат биирдиҥилэрэ, үөрбүттэрэ-хомойбуттара биллибэт буолаллара. Утуйар кэмигэр утуйара, турар кэмигэр турара, күнүс хаамыытын эмиэ түргэтэппэт даҕаны, бытаардыбат даҕаны этэ, куолаһа эмиэ уларыйбата. Кырдьаҕас хоһуун холку, тымныы көрүҥэ эдэр дьоҥҥо күөрэйтэлиир нарын иэйиилэри умуруорара. Араастаан эриллэн-буруллан бүгүйээхтиир өрүс сүнньүн батыспакка, туматтар хойуу сэппэрээк ойуурунан бүөлүү үүммүт чагдаларынан, талах сөкү ардайдаах маардары кэтэхтэринэн быһыта түһүтэлээн, бүччүм-бүччүм өрүс хоннохторугар быттыктарыгар биирдэ күөрэйтэлииллэрэ. Ол иһэн ыраас сымнаҕас түгэхтээх, кэллээмэ өрүскэ түһэр үрэхтэри туора быһа охсон ааһалларыгар таҥастарын сыгынньахтанан, бастарыгар эрэнэн нимчикаалаах алаҥааларын уу сиигирпэт гына өрө тутан баран харбаан тахсаллара, ох сааларын уу үрдүнэн өрө тутан адаарыҥнаттахтарына, Ыраахтан үрэҕи туораан эрэр кыыл табалар муостарыгар маарыннаһаллара. Ууну туораан баран таҥастарын таҥнан кэбистэхтэринэ суунан даҕанча этэ-сиинэ чэбдигирэ түһэрэ, хамсаныах-имсэниэх, сүүрүөх-көтүөх санаа кинини кууһара. Биирдэ күнүс хойуу ойуурдаах сиһи быһа түһүөхчэ буолан иһэн инники киһи Кэҥкэдэ эмискэ хаптас гыммыта уонна саҥата суох илиитин сапсыйан «Тохтооҥ, хамсаамаҥ» диэн бэлиэ биэрбитэ. Кини кэнниттэн батыһан испит туматтар ох сааларын бэлэмнии тутаат бука бары от-мас төрдүн аайы хаптайан симэлийэн хаалбыттара, Даҕанча сытымсах мунна буруо сытын билбитэ. Талахтар быыстарынан туох да тыаһа-ууһа суох элэс гыммыт Кэҥкэдэ бэрт сотору төннөн кэлбитэ, кини саҥарбакка эрэ илиитинэн ыҥырарын кытта бары туран сэндэгэ бэстэр быыстарынан аргыый сэлэлээн үрэх тумулугар чугаһаабыттара. Тыа саҕатыгар киирэн иһэн көрдөхтөрүнэ, үрэх тумулун үрдүгэр соҕотох сарыы тордох чоройон турара. Туматтар кыыл табаны бултаһар үөр бөрөлөрдүү тыаһа суох ньылбыйан киирэн чугастааҕы тииттэр кэннилэригэр саспыттара. Даҕанча ох саатын кирсигэр оноҕоһун ууран ытарга бэлэмнии туппутунан биир суон тиит кэннигэр сөрүөстүбүтэ. Тиит логлугуруттаҕас хатырыктарыттан күнүскү сыралҕан куйаастан харах уутунуу кылабаччыйбыт дьэҥкир дабархай бычыгыраан тахсан аллараа саккыраан эрэрэ. Туох да салгын салгыйбат күнүскү куйаас сатыылаабыт кэмэ этэ, арай бырдахтар, сахсырҕалар дыыгыныы көтөллөрө, дьон тириппит сирэйдэригэр саптыллаллара. Кэҥкэдэ тордох аанын диэки алаҥаатын ытардыы аҥаабыллаабыта уонна улаханнык саҥарбыта: «Тоҥ биис удьуора быйкаан хоһуун, Бу мин Кэнкэдэ кэллим, таҕыс эрэ диэн. Тордох иһиттэн туох да иһиллибэтэҕэ, ким да тахсыбатаҕа. Кэнкэдэ күүтэ түһэн баран иккиһин хаһыытаабыта: «Тоҥ биис, кус сүрэх, куттанан олороҕун дуо? Тоҕо саҥарбаккын? Тордоҕун иһигэр бааргын билэн турабын». Балачча өр буолан баран тордох аана аргыый аһыллыбыта. Тордох иһиттэн бэрт кыра уҥуохтаах, кирдээх, түнэ таҥастаах эдэр киһи тахсыбыта. Тордоҕу төгүрүйэн охто төгүрүйэн, охторун ытардыы атаабыллаан турар уот кыһыл таҥастаах дьону уолуйа куттаммыт хараҕынан көрөн аһарбыта уонна титирэстээбит куолаһынан «Быйкаан суох, ыраах бултуу барбыта» диэбитэ. «Оттон эн кимҥиний?» Кэҥкэдэ муус холку куолаһынан уолтан ыйыппыта. «Мин Быйкаан инитэ Тэрээспэй диэммин», уол симик куолаһынан хоруйдаабыта. «Чэ, оччоҕо Быйкаан инитэ Тэрээспэй бэрт киһи буоллаҥ, мин Охпун өйөө эрэ диэн Кэнкэдэ ытан саайбыта. Дапсы тыаһа өрө хабылла түспүтэ, элиэ куорсуннаах оноҕос кыһыыран тиийэн тордохтон тахсыбыт сарыы сонноох уолу түөһүн тылыгар хорос гына түспүтэ. Курдаттаан тордох ааныгар хараҕалаабыта. Сарыы сонноох уол кыайан хаһыытаабакка да эрэ айаҕын аппаҥнаппытынан сирэйин хаанньаччы туттан улам аллараа накыйан сууллан испитэ. Ол икки ардыгар туматтар дапсыларын тыастара эмиэ лабырҕаспыттара, атын охтор уолу тордоҕун ааныгар тобул хараҕалаан кэбиспиттэрэ. Тэрээспэй ол курдук турбутунан өлбүтэ. Кыа хаан курдук кыһыл сонноох туматтар эмиэ үөрэн-көтөн, өрөгөйдөрө үрдээн суордуу кылана-кылана үҥүүлэрин батастарын өрүтэ уунаҕалаабыттара, Куруутун буоларын курдук, кинилэр хара бастааҥҥыттан хааннаах аартыгы хайа тэлэн кыргыс сэбин хааннаабыттара. Оттон Даҕанча өйүттэн туох да сылтаҕа суох сор суолламмыт уол хаанньаччы туттубутунан өлбүт сирэйин уһун күнү быһа тахсан биэрбэтэҕэ. Уҥа ойоҕосторуттан сандаарар күнүскү күн уота кэтэхтэригэр тыкпытыгар, дөрүн-дөрүн сытыыламмыт батас биитинии мастар быыстарынан ыраах килбэҥниир өрүс сүппүтүгэр даҕанча илин диэки түһэр Кэллээмэ өрүһү батыһан иһэн арахсан тус хоту түспүттэрин билбитэ. Ол курдук туматтар хараҥаҕа ытыллыбыт чопчу быыралыы дьон хараҕар көстүмүнэ наар халыҥ ойуурдарынан, үрэх бастарынан саһан быһыта түһэн, биир сарсыарда сиик көтөн ырҕахта уһуктуута Түөрэчээн күөлүгэр тиийэн кэлбиттэрэ. Саха хоһууна бачыгыраспыт чаллах тииттэрдээх алаас саҕатыгар тоҥ биистэрдиин кыракы биистэрдии кыракый сарыы тордоххо олорор эбит этэ. Тордох иннигэр саадах иилэр, таба баайар икки салаалаах сатанахтан ураты туох да суоҕа. Ураа быыһынан бур-бур буруо тахсара. Туматтар эрдэттэн сэрэнэн тыа саҕатыгар сыыллан киирбиттэрэ уонна өр чуҥнуу сыппыттара, ол эрээри тула уу чуумпу бүрүүкээн турара. Туматтар тоҕо тэрээспэйгэ курдук илэ киирэн ытыалаан барартан туммуттарын тугу күүтэллэрин даҕанча таайбатаҕа. Бааһырбыт тайаҕы кэтэһэр бөөлөрдүү тыаһа-ууһа суох кирийэн кинилэр Бэрт уһуннук сыппыттара. Даҕанча күүппүт санаатыгар олус өр буолан баран, тордохтон икки туос ыаҕайа тутуурдаах Үгэнчэ тахсан кэлбитэ. Кини тордох анныгар баар көлүччэҕэ уу баһа киирэр санаалаах быһыылааҕа. Кыыс кыракый ыллык суолунан аннараа көлүччэ кытыытыгар киирэрин кытта туматтар кинини төгүрүйэн кэбиспиттэрэ. Үгэнчэ бастаан тииттэр кэннилэриттэн эмискэ туох да тыаһа-ууһа суох адаарыс гыммыт алааҥалаах дьонтон соһуйан ыаҕастарын ыһыктан кэбиһээт кэннинэн чинэккэлээбитэ. Онтон тута кыһыл таҥастаах бэйэтин дьонун билэн сирэйэ сырдыы түспүтэ. Оо, кини кылгастык саҥа аллайбыта. Түөрэчээн хоһуун баар дуо? Кэнгэдэ киниттэн ыйыппыта. Суох, суох, кини бултуу барбыта. Үгэнчэ баһын быһа илгистибитэ. Ханна? Билбэппин, ыраах буолуо. Хаһан кэлиэй? Ыкса киэһэ кэлээччи. Тордоххо өссө ким баарый? Ким да суох, мин соҕотохпун. Чоччоҕо киириэҕин, Кэнкэдэ дьаһайбыта. Туматтар бары тордоххо киирбиттэрэ арай күнэгэ эрэ таһырдьа харабыллыы хаалбыта. Тордох иһэ олус хобдох, кураанах этэ. Киһи ылан илдьэ барыаҕа туох да суоҕа. Хаппыт лабаа сэксэ үрдүгэр таба тайах тириитэ тэлгэтиллибит. Батыйанан быһыта сынньыллан мастаммыт хас да көтөх мас араан иннигэр быраҕыллыбыт, ол кэннэ киһи хараҕа иҥниэх айылаах мэлигир этэ. Үгэнчэ бэҕэһээ бултаныллыбыт таба быһаҕаһын астаан буһараары сылдьара. «Эн биһигини кытта барсаҕын» тордоххо киирбиттэригэр Кэҥкэлэ кыыска быһаччы эппитэ. Үгэнчэ буруйдаах киһи курдук кылап гына көрөн ылбыта уонна туох да саҥата суох таҥнан хачыгыраспытынан барбыта. Бэйи тохтоо, Кэнкэдэ кинини тохтоппута. Таҥныма, олор. Сонун устан үгэнчи соһуйбуттуу олоро биэрбитэ. Кэпсээ эрэ, Түөрэчээн хоһуун туох албастааҕый, туох сэптээҕий, сэбиргэллээҕий? Туох да хоппот тимир куйахтаах, Үгэнчэ кэпсээбитэ. Ол куйаҕын оннооҕор утуйарыгар устубат, кыргыһар сэбэ-сэбиргэлэ барыта тимир. Эһиги кинини кытта сирэй-сирэйгэ киирсэн тулуһуоххут суоҕа, эһиги муос оккут кини тимир куйаҕын кыайан хотуо суоҕа. Кэнкэдэ кыыс саҥатыгар кыһаллыбыт быһыытынан биллэрбэтэҕэ. Эн биһиэхэ көмөлөс, биһиги кинини кыайыахпыт. Сөп, Үгэнчэ хап-саба сөбүлэһэ охсубута. Киниэхэ эмиэ туматтар хааннара уһуктубута. Ол гынан баран хайдах Маннык гын, диэбитэ киниэхэ Кэҥкэдэ. Бу киэһэ Түөрэчээн хоһун кэллэҕинэ эн туох да буолбатаҕын курдук көрүс, аһат, сиэт, ол кэнниттэн дэлби сыстаҥалнаа, ньылаҥнаа уонна эт, миигин дьахтар кынаары уоран кэллиҥ ини, бу тимир куйаххын уһул эчи күтүр мууһунан хаарыйан тымныыта эбэт, киһилии хоонньоһуох диэн. Онно сөбүлэннэҕинэ утуйбутун кэннэ тахсан маҥан ханан сытар сирин тордоҕун эккинигэр бэлиэтээр уонна биһиэхэ таба маамыктатын тардыалаан биллэрээр. Ол кэннэ Кэнкэдэ Үгэнчэҕэ маҥан туос биэрбитэ, кыыс кини этиитигэр сөбүлэспитэ, туматтар тордохтон тахсан барбыттара. Ыкса киэһэ хараҥа буолуута Түөрэчээн өлөрбүт тайаҕын буутун сүгэн тыаттан киирбитэ. Кини сылайбыт, илистибит көрүҥнээҕэ, ол гынан баран бириэмэ уонна кырыктаах хапсыһыылар тугу да хаалларбатах Оҕолуу ыраас сирэйигэр харахтара мөлтөөбөт уоттаахтара. Хайа бу туох атын сыт-сымар баарый? Кини киирээт эргичис гыммыта. Тула өттүн сытырҕалаамахтаан ылбыта. Ким бүгүн һырытта? Үгэнчэ ыксыы түспүтэ ол эрээри ону кыатанан холку куолаһынан намыыннык хардарбыта. Ким кэлиэҕэй, туох сыта баар буолуой, арай мин баттахпын тараанан баран уокка бырахпытым ол сыта ини? Дьахтар ити тылларыттан уонна холку көрсүө көрүҥүттэн эр киһи өрө күүрбүтэ, уҕарыйа түспүтэ. Оннук эбитэ дуу, уоскуйбуттуу саҥарбыта уон кини, оттон мин туматтар сыттара баар дуу дии санаабытым. Ол туматтар ыраахтар ини, өтөрүнэн эн уораҕайгын таба үктэнэллэрэ биллибэт. Кырдьык да оннук, дьахтар уҕалдьылаах санаатын эр киһи сэрэйбэтэҕэ өс киирбэх сөбүлэспитэ. Ол кэнниттэн эр киһи буспут таба этин тото-хана аһаабытын, санаата көммүтүн, тириитэ тэнийбитин кэннэ үгэнчэ били дьоно туматтар үөрэппиттэрин курдук куйаҕын устарыгар эр киһилии туттунарыгар көрдөспүтэ. Ол эйигиттэн куттанан бу дойдуга үктэнэллэрэ да биллибэт, туматтартан мэһэйдэтэн хаһааҥҥы дылы куйаххын устубакка сэрэнэн туһунан сытаҕын. Хаһан киһилии бииргэ сытабыт? Кырдьык да арааһа сөпкө эттэҕиҥ, сылаас миини иһэн, этэ-хаана ирбит, санаата көммүт Түөрэчээн эмиэ дьахтары кытта сөбүлэспитэ уонна куйаҕын устан дьахтары кытта хоонньоһон утуйбута. Өр буолбатаҕа, күннээҕи түбүктэн сылайбыт эр киһи сотору утуйан мунна тыаһаабытынан барбыта. Үгэнчэ ону эрэ күүтэн сыппыт дьахтар тыһы кырынаас курдук туох да тыаһа-ууһа суох ньылбырыйан туран. Тордохтон тахсан барбыта, Түөрэчээн сытар сиригэр Кэҥкэдэ биэрбит маҥан туоһун уурбута уонна бэлэмнээбит маамыкталарын тардыалаабыта. Хараҥаттан эмискэ хас да күлүк субу бэрикис гына түспүттэрэ. Туматтар тордоҕу төгүрүйэллэрин кытта Кэҥкэдэ тордох эркинигэр ууруллубут маҥан туоһу ортотунан үүнэн өтөрү түспүтэ. Түөрэчээн буолан ол кэмҥэ түүл түһүү сыппыта. Кини түүлүгэр кырдьаҕас ийэтэ киирбитэ. Кинилэр Далкылдьыма эбэ хотун түбэтигэр олорон били аҕата ууга балыктыы сылдьан былдьаммыт дьылын саҕанааҕы курдук ийэтэ эдэр этэ, ийэтэ ойуулаан, оһуордаан мааны саҕынньаҕын кэтэн биир уучаҕы миинэн олорон кэргэним өллө, аны манна саха урааҥхайдарга хаалбаппын, дьоммор тоҥ биистэргэ барабын диирэ. Ону Түөрэчээн «Миигин эмиэ илдьэ бар, мин манна соҕотоҕун хаалбаппын» диэн ытыы-ытыы сайыһара. Чэ, илдьиим даҕаны диэн уолун ылан мэҥиэстиэх буолбута, таба эмискэ кэннинэн эргиллэ түһээт өттүккэ тэбэн хабылыннарбыта. Өлөрдүү утуйа сытар Түөрэчээн баламат ыарыыттан соһуйан ыстанан турбута, хараҥаҕа илиитин иминэн кураахтаах саатын кыргыһар сэбин сэбиргэлин харбыалаабыта даҕаны тумат дьахтара барытын киэр гыммыт этэ, оттон бэйэтэ аттыгар суоҕа онно кураанах этэ. Хоһуун төбөтүгэр дьахтар таҥнарбыт диэн санаа элэс гыммыта, ол да иһин бэҕэһээ киэһэ куйаҕын уһултарбыт, ол да иһин кини туора дьон сытын билбит эбит. Түөрэчээн абатыттан хабырынан ылбыта, ол икки ардыгар таһырдьа дьоннор суордаабыттара, сарыы тордоҕу онно-манна онон-манан охтор суптурута сүүрбүттэрэ. Даҕанча көрөн турдаҕына сарыы сыалдьалаах хоһуун оноҕостуу түргэнник тордохтон сулбуйан тахсыбыта, ааҥҥа кинини манаан бэлэм турбут күнэгэлээх кирбэй икки өттүттэн батаһынан түспүттэрэ. Ол эрээри Түөрэчээн туматтар муос биилээхтэриттэн халты астаран аҕыйахтык ойоот, чугастааҕы суон чаллах тиит кэннигэр сөрүөстэ көппүтэ. Туматтар бааһырбыт хоһууну төгүрүйэн барбыттара. Чаллах тиити биир өттүнэн эргийэн иһэр даҕанча көрдөҕүнэ, түнэ сыалдьалаах киһи тиити күлүк өттүнэн моҕотой курдук сымсатык хатаастан үөһээ ыттан барбыта. Кини төһө да бааһырдар хамсаныыта-имсэниитэ олус түргэниттэн уол бэркиһии санаабыта. Чыпчылыйыах икки ардыгар үөһээ тахсан хойуу лабаа быыһыгар саспыта. Туматтар эһэ аһыҥаһын тииккэ хаайбыт торҕон бөрөлөрдүү төгүрүйэн баран үөһээ тахсан олорор киһини алларааттан өрө мыҥаан турбуттара. Түөрэчээн хоһуун, күнүҥ киирдэ, соргуҥ тоһунна, түс уонна хамбааччы туран кулу, Кэнкэнэ киниэхэ хаһыытаабыта. Түс, түс, аны эн биһигиттэн куоппаккын, биһиги илиибит иһигэр бааргын. Алакыы, алакыы, туматтар хаһыытаспыттара. Туматтар эһиги хоргу сыттаргыт, Түөрэчээн хоһуун кинилэргэ үөһэттэн таҥнары хаһыытаабыта. Ыттар, ыттар курдук элбэх буолан уоран саба түһэн кыайдыгыт. Ньыламан маҥаны итэҕэйэммин бэйэм акаарыбыттан өллүм. Чэ, эрэйдээбэккэ өлөрүҥ, аны кэлэн киһи буолар биллибэт. Мин да эһигиттэн үгүһү анныбар баттаабытым, онон хомойбокко өлөбүн. Туматтар тиккэ хараастан олорор киһи диэки туһаайан алаҥаҥаларын аҥаабыллаабытынан барбыттара. Түөрэчээн өйүгэр урут хаһан да билбэтэх туох эрэ дириҥ санньыар элэс гыммыта. Онтон эмискэ көрүлээн үөскээбит көҕөрбүт баай хара тыата күөх тииттэр кэннилэриттэн кылбайа ойон эрэр аламай маҥан күнэ иэрэгэй курдук ытыллыбыттара, кулгааҕын тыаһа куугунаабыта хантан эрэ ыраахтан дьон хаһыыларын истээт туохха эрэ охсуллубута уонна тута түүн буолбута. Ыҥырыллыбатах ыалдьыттар Туоҕа Баатыр балаҕаныгар таһыттан лиһигирэһэн киирбит дьон киһи хараҕар тута быраҕылла түһэр тас көрүҥнээх этилэр. Кинилэр атын дьоҥҥо маарыннаабаттарын ааһан бэйэ-бэйэлэригэр даҕаны букатын майгыннаспаттара. Баай тиит төҥүргэһин курдук суон, намыһах киһи нэлэккэйдэммит кылгас таба мэкчикэтин иһинэн кэппит хатырык куйаҕы кылбаҥныыра, кини дьиэ ортотугар биирдэ баар буолаат, кыбыас түүлээх тугут бэргэһэтин устан дьиэлээхтэргэ сүгүрүс гынан ылбыта. Кини кэнниттэн иилэҕэс тимир куйаҕын түнэ таҥаһын таһынан дыгдаччы кэппит, ону кэтит көмүс курунан ыга тардынан курдаммыт киһи, балаҕан үрдүн баһынан анньыах курдук сүгүллэн киирэн кэлбитэ уонна туох да саҥата суох уулуу турар оҕус хараҕын курдук күлтэҕэр харахтарынан дьиэ иһин эргиччи көрүтэлээбитэ. Үһүс киһи тохтуу түһэн баран дьиэҕэ киирбитэ, кини дараҕар санныгар онон-манан түүтэ сороломмут таба арбаҕаһы тиирэ кэппит этэ олус халыҥ уонна кэтит буур тайах тириитэ курдааҕа, онтукатыгар икки харыстаах тирии кыыннаах саха быһаҕын иилиммит этэ. Дьиэҕэ киирбит дьоҥҥо атын сэп-сэбиргэл көстүбэтэ. Таһырдьа дьиэ айаҕар сатанахха ыйаабыт бадахтаахтара. Бу дьиибэ тоҥ биистэрдии таба-таба таҥастаах дьон бары туттунуулара даҕаны сахаттан ураты буолан биэрбитэ. Ол эрээри дьиэлээхтэри кытта уу сахалыы кэпсэппит кэпсэппитинэн барбыттара. Мин Чабычахаан хоһуун диэммин бастакы киһи бааҕынаабыта. Бэйэтин суон көрүҥэр дьүөрэтэ суох сымсатык кулан олоххо тахсан, тоҥ биистэрдии атаҕын хатыйа ууран ол үрдүгэр олоро биэрбитэ. Мин күөл оҕуһа диэммин иккис киһи дьөлөккөй күпсүүр тыаһыныы дириҥник лиҥкинээбитэ уонна аа-дьуо тиийэн номоҕон олоххо олорбута. Мин Аҥардам хоһуум диэммин, көҥүл олоххо олорон иһэн үһүс киһи бүтэҥитик саҥарбыта. Ыҥырыыта суох ыалдьыттар оннуларын булан олортообуттарыгар Дархан олоххо түһээҕиттэн тардыстан олорор дьиэлээх киһи Туоҕа Баатыр сөҥ куолаһынан ыйыппыта: «Бу эһиги хантан хааннаах, кимтэн кииннээх туох дьоҥҥутуй?» диэн. Онуоха бастаан киирбит киһи чобуотук хардарбыта: «Биһиги амтаннаах ас диэни өтөрүнэн амсайбатах, аал уот сылааһа диэҥҥэ өтөрүнэн олорботох хотун ойох хоонньо диэни билбэтэх дьоммут. Биһиги кулан кутурук көҥүл боотурдарбыт», аҥардам доҕоругар этиитин ситэрбитэ. Доҕорун этиитин ситэрбитэ. Туоҕа Баатыр эмискэ баар буолбут дьон саҥаларыттан-иҥэлэриттэн, туттууларыттан-хапталларыттан ыар ыалдьыттар, нүһэр хоноһолор түбүлээбиттэрин сэрэйбитэ. Үөс дойдуга Улуу Туймаадаҕа Бүтэй Бүлүү эбэ түгэҕэр көҥүл, кутурук добун боотурдар бааллар үһү диэн сурах тиийэрэ. Ону кини эмиэ кулгааҕын уһугунан истэр этэ. Туоҕа Баатыры чаҕардара чаҕардарын дьахталларын дьөлө хаһыытаан ылан ыалдьыттар иннилэригэр ойуулаах-мандардаах сандалы туруортарбыта, ол кэннэ буспут убаһа этин, арыылаах кымыһы, сөрүүн сүөгэйи, ас арааһын туос сандалы хотойорунан тартарбыта. Боотурдарын ойууттарын ыҥыртаан бэрт сотору аҕа ууһун баһылыгын Айдам уоруга үллэҥнэс дьонунан туолбута, аһааһын-сиэһин, кэпсээн-ипсээн буолбута. Эһиги бу ханна олохтоох, туой дьарыктаах дьон буолаҕыт? Туоҕа Баатыр аһыы олорон ыалдьыттарыттан ыйыппыта. Биһиги тоҥ биистэр курдук буолбут дьоммут, Чабычахаан бааҕынаабыта. Биһиэхэ туох да баай, сүөһү эҥин диэн суох дьонобут, сиртэн сиргэ көһө, бырах сылдьабыт. Бултаан булбуппутун муннубут анныгар буолар. Биһиги булпут диэн маннааҕы омуктар күөл оҕуһа күлэн лиҥкинээбитэ. Биһигини ким да бас билбэт, ким да туппат, тохтоппот. Биһиги ханна баҕарар талбыппытынан сылдьабыт, таптаабыппытынан оҥоробут диэбитэ аҥардам. Саха аһын аһаабатах ыраатта эчи минньигэс да эбит. Ордук кымыс барахсан уоҕун, күөл оҕуһа чороонноох кымыһы биирдэ бүрүнэн кэбиспитэ. Айыы-айа, айыы аһа барахсан үчүгэйэ кэмнээх буолуо дуо, тото-хана аһааҥ, сиэҥ, аһаан иһин, Лүҥсүрээни боотурдары тэптэрэн биэрбитэ. Бу ханналаан иһэр буолаҕыт? Кымыска диэһин улахан махтал, олус абыранныбыт, диэбитэ Чабычахаан уоһун тииһин сотто-сотто уонна салгыы кэпсээбитэ. Бу олорооччу хоһууттар үһүөн өлүөхпүт биир. Төрдүс доҕорбутун Түөрэчээн хоһууну туматтар өлөрбүттэрин иһин хаан өс ситиһэ баран иһэбит. Түөрэчээн биһиги тылбытын истибэккэ ойох ылан олорон биэрэн өлбүтэ. Биһигиттэн арахсыбакка бу биһи курдук көҥүл сылдьыбыта буоллар өлөн-охтон биэриэ суоҕа этэ. Оннук-оннук, күөл оҕуһа аҥардан бигэргэппитэ. Чэ буоллун биһиги доҕорбут иһин туматтартан ситиһэрбит буолуо. Күлэ-күлэ күллэрин таптайыахпыт, оонньуу-оонньуу уоттарын умуруоруохпут. Дьиэлээхтэр саастарыгар көрбөтөх-билбэтэх майгылаах-сигилилээх, тас көрүҥнээх ыар ыалдьыттарыттан дьааххана санаабыттара. Маннык дьон үөрбүттэрин уордайыыга, үчүгэй сыһыаннарын куһаҕаҥҥа кубулута охсон кэбистэхтэринэ тугу булан ылыаххыный? Үҥүүлэринэн батастарынан суолларын солоон сылдьар дьон буоллахтара эбээт. Ыалдьыттар уохтаах кымыс төбөлөрүгэр тахсан эмис убаһа этиттэн тиистэрэ-уостара ньалҕарыйан олорон кэпсээн-ипсээн ыһа-тоҕо олорбуттара. Бу дойдуга туматтар, дьирикинэйдэр, тоҥ биистэр, хоролор, күндээгирдэр, чаабыгырдар бааллар, Чабычахаан кэпсээн баҕарыйбыта. Туой арҕааттан кэлэн илин көһөллөр, ол тухары тугу да көрбөт, көрбүттэрин өлөрө, кырга сылдьар дьон. Саханы көрдүлэр да бэйэлэрин кырган баран сүөһүлэрин эккирэтэ сылдьан оҕунан ытыалаан, биилээҕинэн тырыта-хайыта сынньан өлөрөн ыһык эрэ оҥостон бараллар. Үүрэн илдьэн саха курдук баай оҥостумматтар. Кинилэргэ хоһууннаах эрэ саха тулуһар. Хоролор өссө эйэй нэмнээхтэр, киһилииллэр. Оттон дьирикинэйдэр аһаҕастык өлөрсүбэттэр. Аҥардам Чабычахаан кэпсээнигэр эбэн биэрбитэ: «Дьэ, туматтар бааллар, кыһыл соһо таҥастаах дьон, өлөрсүүк дьон. Эһиги кинилэртэн сэрэниҥ». Иллэрээ сыл арҕааттан туматтар, дьирикинэйдэр киириилэрэ олус күүһүрбүтэ. Дьалкылдьыма эбэ сахаларын сүгүн олорпокко эрэй хааннарын эрэйдээн эрэй хааннарын эрэйдээн аххан биэрбиттэр. Рэ, биһиги баар буоламмыт тыыннаах хаалбыттара. Били Тылгыныга кэлэн олохсуйбут ыттаах Түрэнэй ойуун туһунан кэпсээн, кэпсээн биэр, аҥардам Чабычахайааҥҥа эппитэ. Кини эмиэ үөс сиртэн кэлбит сурахтааҕа. Чабычахаан чороонуттан арыылаах кымыһы ыйырбахтаан ылбыта, онтон күөмэйин чөллөрүтэн баран кэпсээн барбыта. Ыттаах Түрэҥэй үс уоллаах, хас да дьиэ дьон кэлэн Тылгыны күөлүгэр Тиит Арыы диэҥҥэ киирэн эмиэ эһиги курдук олохсуйардыы дьиэ туттан олорон кэбиспитэ. Кинилэргэ эһиги курдук ынах сылгы сүөһү суоҕа, арай ыттаах эрэ этилэр. Ол иһин Ыттаах Түрэнэй диэн ааттаабыттара. Балыктаан бултаан аһыыр этилэр бэйэтэ сэттэ түҥүрдээх сүүнэ ойуун. Тылгыны күөлү кини ааттаабыта. Кини бадаҕа үөс сиргэ туох эрэ быһылааҥҥа түбэһэн үүрүллэн үтүрүллэн кэлбит. Дьэ ол курдук олордохторуна тумат омуктар кинилэри билэ охсоннор сайын күн тахсыыта кып-кыһыл таҥастаах дьон күөл куула ортотуттан ытыалаан киирэн бараллар. Кыргыһыы улахана буолар, ол гынан баран ыттаах ойуун дьоно кыайтараллар. Арай соҕотох ыттаах ойуун кыра уола ордон биһиэхэ Мастаахха тиийэн тыллаабыта. Дьэ онно биһиги тиийэн кинилэри көрүлэппиппит эбээт, көҥдөй охпутун көччүппүт, сытыы кылыспытын оонньоппуппут. Ол соҕотоҕун ордоохтообут ыттаах ойуун уола кэнники киһи-хара буолбута дуо? Лүксүрээни ойуун ыйыппыта: «Ол уол ханна тиийбитий?» Ыттаах ойуун уола билигин Мастаахтан күрээн Мэник-Мэнэкэйдээххэ холбоһон атах мэнээк сылдьар. Мэник-Мэнэкэй диэн ол кимий? Туоҕа Баатыр ыйыппыта. Кини саҥа сиргэ кэлбит киһи, олохтоохтор кимнээхтэрин, майгыларын-сигилилэрин, кинилэр сыһыаннарын хайа кыалларынан сиһилии билэн хааларга дьулуйара. Оннук билэрэ кинилэр сата сиргэ саҥа сиргэ олохсуйалларыгар көмөлөһүөхтээҕин үөрүйэх боотур билэрэ. Ээ, ол Мэник-Мэнэкэй диэн түөкүн, киибэс, куһаҕан киһи диэн кэбиспиттэ быһаччы Чабычахаан уонна сыалаах этин сиэн барбыта. Кини оннугар аҥардам кэпсээбитэ. Мэник-Мэнэкэй эмиэ үөс сиртэн кэлбитэ, кыра эрдэҕиттэн баппатах киһи, букатын кыра сылдьан ыал уҥкучаҕыттан үүт үрдүн холбуйан иһэр адьынаттаах эбит. Арыый улаатан баран хонууга сүөһүнү сулуйан сиир буолбут. Буойа сатаан баран убаһа кирис өтүүнэн таһыйбыт. Убайа ону өһүөннээн мэник-мэнэкэй убайдаах саҥаһа утуйа сыттахтарына уоран иккиэннэрин өлөрөн баран бу дойдуга күрээбит. Арай Биирдэ биһиэхэ Мастаахха олордохпутуна улуу добдурҕа саҕана тыһаҕас кэлин буутун бүтэйдии сүлэн ылан соҥ оҥостон кэппит киһи тиийэн кэлбитэ. Ол мэник мэлэкэй этэ. Биһиэхэ кэлэн киһи-хара буолбута. Хата билигин биһиэхэ махтаныах быһыыта көстүбэт, күөл оҕуһа мүһэ тиниктээн хадьырыйа олорон лиҥкинээбитэ. Билигин ол мэник мэнэкэй ханна баарый, тугу гынарый? Туоҕа Баатыр ыйыппыта. Мэник Мэнэкэй эмиэ бэйэтин курдук дьон абааһыларын Ырдьаҥа Боотуру Маччаха Мааһах Хантаҕар Маҥаас, Чолоҕор Маҥаас диэннэри мунньан сылдьар Чабычахаан кыйахаммыттыы бардырҕаабыта. Кинилэр сахалар эҥин диэн араарбакка аҥар кырыытыттан кыргар дьон. Эһиги хата кинилэртэн сэрэниҥ. Туоҕа Баатыр ыалдьыттара сөбүлээбэт дьоннорун таарыйбытын өйдөөн кэпсэтиини атыҥҥа уларыппыта. Мастаахха төһө үгүс саха баарый? Ыалдьыттар өһөҕүнэн бүрүллэн эрэр харахтара эмиэ сырдаан кэлбитэ. Үөс мастаахха бэрт үгүс сүөһү баайдаах сахалар бааллар. Кинилэр балык бултууллар уонна ынах сүөһү таба иитэллэр. Мастаах сахалара чугас олорор тоҥ биистэри кытта уруурҕаһаллар, хардарыта эр-ойох ылсаллар. Түөрэчээн хоһуун Күрэнчэ Боотур оннук төрүөбүт дьон инньэ гынан кинилэр тоҥ биис уонна саха икки ардынаннар. Чабычахаан аһаан бүтэн сонун сиэҕин уоһун-тииһин соттубута уонна сандалы тула олорор дьону эргиччи көрүтэлээбитэ. Туматтар үгэннээн киириилэрин саҕана хоһууна суох, тулуһуоххут суоҕа. Утары этиппэттии ханнык да саарбаҕалааһына суох ити этиллибит тыллар баччааҥҥа диэри туох да саҥата суох эҥин батан олорбут Дагдаҕар Баатыры өһүргэппиттэрэ. Кинилэртэн ураты дьон суоҕун курдук тоҕо олус киэбирэллэр, хайдах бачча баатырдары көрөн олорон аҥардас дьахталлар эрэ баалларын курдук кэпсэтэллэрий. Улуу Туймаада хочотугар Тыгын тэрийэр ыһыаҕар кинилэрдээҕэр буолуох улуу уустар ааттаахтарын көрүллэрэ. Ол туматтар туох бэйэлээх оннук дьонуй, эмискэ Дагдаҕар Баатыр дьоҥҥо барытын иһиллэр гына улаханнык тыл бырахпыта. Кинилэри даҕаны хатырыылаах батас хотор ини. Ыалдьыттар дьэ саҥа өйдөөн көрбүттүү сытыы-хотуу сирэйдээх дабдыгыраабыт өтөрү-батары саҥалаах түнэ хонун иһинэн эмиэ тимир куйаҕы тиирэ кэппит кэтит сарыннаах улахан киһини одууласпыттара. Дагдаҕар Баатыр кинилэр көрөллөрүгэр бэрики кыһаммакка этэн испитин этэ санаабыт санаатын саҥара олорбута. Биһигини даҕаны олус сэнээмэҥ, өт тураахтарын ортотугар киирбит мохсоҕол курдук сананымаҥ. Биһиги даҕаны баччааҥҥа диэри иннибитигэр илимнээн Туспутугар туулаан кэлбит дьоммут, эһиги этэргит курдук кыһалҕалаах да күннэр кэллэхтэринэ бэйэбит иннибитин бэйэбит көрүнүөхпүт. Дагдаҕар Баатыр тылларыттан ыалдьыттар сирэйдэрэ дьэбидис гына түспүтэ, имнэрин хаана быһытталанан барбыта. Хатарыылаах батас кими баҕарар хотуо, эйигин эмиэ, Чабычахаан уоттааҕынан утары көрөн олорон бааҕынаабыта. Тумат хоһууттара саха хоһууттарын курдук куйахтара да суох буоллар, сытыылар, сымсалар. Ол кинилэр чочурҕан охторо охтооҕор түргэттэр үһү дуо? Эһиэхэ сахалар бэйэ дьоно диэн үтүөнү баҕаран этиллибитэ. Аҥардам хоһуун тииһин быыһынан сыыйбыта, Чабычахаан кинини быһа түспүтэ. Үтүөнү санаан кэлэн этиллибит тылы сатаан өйдөөбөт дьону кытта тугу тугун баран лабаҥхалаһан, биһиги сырыыбыт, айаммыт киэҥ дьоммут. Ыалдьыттар ойон тураары үрүөтэспитинэн барбыттара. Эмиэ куһаҕан битим ханньарыта тыыттаҕа үһү, эмиэ хаан тахсаары харах уута тохтоору гынна, Миикээн ойуун субу кыыран барыахтык бөтүөхтээбитэ Туоҕа Баатыр бачча эйэ дэмнээхтик баран испит кэпсэтии өһүргэһиинэн, өстөһүүнэн түмүктэнэн баҕарбатаҕа, кини Миикээн ойууну кынчарыйан кэбиспитэ. Ол-бу буолан хааҕырҕаама, сүгүн олор, диэт кыыһыран буойбута. Оттон ыалдьыттарыгар эргиллэн, бэйи тохтоон ыалдьыттар, олорон кэбиһиҥ, ыллыктаах кэпсэтии дьэ тахсан эрдэҕинэ татым санааны сананымаҥ диэн көрдөспүтэ. Улуу хоһуттар уордан амырыйыҥ, диэбитэ Лүксүрээни ойуун. Төрүт ыал төрүөҕүн ытык ыал ыччатын уораҕайыгар киирэн кини маанытын күндүтүн ханнык эмэ тоҥ биис тордоҕун курдук тоҕо кэһэн тахсыман. Номоҕон тыллаах-өстөөх сүдү киһи утары этиппэт ыллыктаах тылларын ылынан, чабычахааннаах уолуктарынан оргуйбут уһуу санааларын намыратан, иккистээн олорунан кэбиспиттэрэ. Өлөр-тиллэр ыксыыр ыгыллар күҥҥэ көмүскүүр, хараһыйар хоһууннардаах, биллэн турар, үчүгэй буоллаҕа. Ол гынан баран оннук хоһууттары хантан булабыт? Туоҕа Баатыр ыҥырыллыбатах ыалдьыттар туох иһин кэпсэтиини саҕалаабыттарын сэрэйдэр даҕаны ыйыппыта. Ыалдьыттар кыыһыран түрүтэ тартарбыт сирэйдэрэ былыта арыллыбыт халлааны сырдаан кэлбитэ. Түмэрэй Бөҕө Туоҕа Баатыр тугу саныырын сэрэйэ охсон кэпсэтиигэ кыттыбыта. Биһиэхэ үҥүүнү-өргүһү тутар бөтөстөр элбэхтэр, кинилэри охсуһууга-кыргыһыыга салайар үөрүйэх баатырдардаахпыт даҕаны, ол эрээри үгүс омук Хорсуттара саба түстэхтэринэ көмө дьон, биллэн турар, олус наада буолуо этилэр. Көҥүл боотурдар сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ, онтон өскөтүн эһиги биһиги көмөбүтүн сирбэт буоллаххытына, биһиги бэйэ дьонугар үөрүүнэн көмөлөһүөхпүт этэ, диэбитэ бас-көс киһилэрэ Чабычахаан Хоһун. Биһиги тылбыт биир идэлээх, аҥардам саҥарбыта. Көмөлөһүөхпүт, күөл оҕуһа бигэргэппитэ. Көҥүл боотурдар үһүөн таба көтөллөнөн сылдьаллар эбит этэ, Туоҕа Баатыр саҥа Куомуннаахтарыгар көтөл табаларыгар систэрэ уйарынан ас-таҥас ыҥыырдаан биэрбитэ. Ыксал буоллаҕына ыраах да буолларгыт чугас буолуохпут, суох да буолларбыт баар буолуохпут диэн эрэннэрэн баран чабычахааннаах баар буолбуттарын курдук биирдэ мэлис гыммыттара. Чэ, сүрдээх дьон кэлэн бардылар, диэбитэ Түмэрэй Бөҕө. Хата үчүгэйинэн дьүгэлийдилэр, үтүөнү да куһаҕаны да хайаларын баҕарар оҥоруох дьон. Тылларыттан иһиттэххэ хаан өс ситиһэ сылдьаллар. Баччааҥҥа диэри биир да тылы быктарбакка олорбут Чогдоон Бөҕө саҥарбыта. Дагдаҕар сөбүлэспэккэ турарын биллэрбитэ. Ас-таҥас биэрэн ачыаһыннарбыт буола-буола, ким кинилэри эрэниэҕин, итинник дьону букатын чугаһаппакка сөп этэ. Абааһы аһаабыт сириттэн арахпат, аны арахсыахтара суоҕа. Кэбис инньэ диэмэ, кинини Лүксүрээн ойуун буойбута. Итинник дьону кытта өстөһүөхтээҕэр эйэлээх буолбут быдан ордук. Оннук-оннук, Түмэрэй Бөҕө уонна Чогдоон Бөҕө ойуун этиитин өйөөбүттэрэ. Туоҕа Баатыр тугу да саҥарбатаҕа, ол эрээри кини Лүксүрээни этиитин сөбүлүүрэ. Саҥа сиргэ өссө сүһүөҕү ситэ була илик кэмҥэ күүс-көмө хайаатар да наадата. Онтон олохсуйан, күүһүрэн-уоҕуран истэххэ көстөн иһиэ. Эргитиилээх санаалаах тугу баҕарар ырааҕынан түөрэ өйдөөччү, Хаҥыл Хаҥаластар улахан аҕа уустарын баһылыгын Тыгын Тойону кытта аалсыһан сэргэ олорбута Туоҕа Баатырга мэнээк ааспатах быһыылааҕа, кэнникини кини хаһааска хаалларбыта. Үс бэлиэлээх хоһуун Киһи барахсан кылгас олоҕун, мутугунан быраҕар муҥур үйэтин кэрчиктэрэ эҥин араастык даҕаны устан ааһар буоллахтара. Сороҕор кини туох да долгуппат улахан өрүс бытаан сүүрүгүнүү күн аайы көрдөр биирдик, салгымтыалаахтык устан мөлбөһөр, онтон сороҕор эмискэ үрдүк таас очуостан аллараа ыытынан кэбиһэр тыастаахтык-уустаахтык тигинии-ньирилии, таастан тааска охсуллар күрүлгэҥнии, түгэнтэн түгэннэр адырхай арҕастарыгар олорсон өйү-төйү буллаттарбаттыы түргэнник элэҥнии устар. Даҕанча туманнаах түбэттэн арахсыаҕыттан эмискэ үгүс эриирдэри, мускуурдары көрдө, эт-хаан өттүнэн модьурҕаата, сиһин этэ иһиттэ, буутун этэ буста, эр хаана киирдэ. Уһун ыарахан айан кинини сылайбат сындааһыннаабыта, эрэйбэт иҥиирдээбитэ. Бэрдьигэстээх дьэбидэҕэ Дэбэҥдэҕэ кэлэн атын дьон хайдахтарын, кинилэр икки ардыларынааҕы бутуурдаах сыһыаннарын, майгыларын-сигилилэрин биллэ, көрдө. Даҕанча эһэтэ уһун кыһыҥҥы киэһэлэргэ киниэхэ кэпсиир хааннаах хапсыһыы диэн дьиҥнээҕин илэ хараҕынан көрдөҕө, өстөөҕүн уолун өлөрдөҕө. Эһэтэ Бакамда киниэхэ хаалларбыт кэриэһэ хаан өссө тиһиннэҕэ Ситиһилиннэҕэ, бэйэтиттэн даҕаны буолбатар бэдэриттэн. Ырыых-ыраах Өксүөннээх Өлөөҥҥө баар туманнаах түбэ тумаларыттан биирдэстэригэр турар баай тииккэ охсуллубут хааннаах илкээни бүтэ остоҕо, кини ортотугар хараҕалыы ытыллыбыт оноҕос тостон түстэҕэ. Ол эрээри илбис түүнүн кэнниттэн Даҕанча дууһатын түгэҕэр туох эрэ булгу ыстаммыта. Илбистээх хапсыһыы кэмигэр даҕаны умайан-уордайан барбатах таба хараҕар хараҕын санатар дириҥ санаарҕабыл саспыт көрсүө харахтар кини өйүттэн ааһан арахсан биэрбэтэхтэрэ. Айах атан биирдэ кэпсэппэтэх, биирдэ көрсөн кынчарыйсыбатах икки эр бэртэрэ хаан-өс иһин чэгиэн эттэрин сэймэктэхтэрэ, кыа хааннарын тоҕустахтара. Оттон дьэрбэ, атыттар туох иһин умустулар? Кыргыһыыга букатын даҕаны кыттыбакка эрэ таах олорбут улахан истээх суон оҕонньор хомуйан ылан холомотугар киллэрбит баайын-дуолун иһин дуо? Дьонноох сиргэ үөскээбэтэх киһи Даҕанча итини барытын кыайан өйдөөбөтөҕө уонна бутуурдаах уустук сыһыаннаах дьонтон тэскилээн куруутун судургу, куруутун өйдөнөр баай хара тыатыгар баран хаалыан баҕарбыта. Туматтар кими да күүстэринэн бэйэлэрин түөлбэлэригэр тута сатаабаттара, кими да үүрэн ыыппаттара, буойуу-хаайыы диэни букатын даҕаны билбэт, түҥ былыргы көҥүлү тута сылдьар дьон этилэр. Ол да буоллар ыһыллан, тарҕанан хаалбакка бары бииргэ түмсэн олороллоро. Туохтан оннугун Даҕанча кэнники билбитэ. Өлөр-тиллэр сонун буолбатах, бүгүн баар, сарсын суох курдук олорор дьоҥҥо аҕа, ийэ ууһа, аймах, уруу диэн, ону тэҥэ атын омуктарга баар буойар-хаайар былыргы үгэстэр суолталара улам сүтэн, үгүстэрэ букатын умнуллубут этилэр. Оннук буолуохтаах даҕаны буоллаҕа, ким дьиҥнээх тумата, ким кинилэр кыргыбыт омуктарын тобоҕо буоларын быһаарар кыаллыбата. Баҕар барыларын биир түөлбэҕэ түмэр, кинилэр аһаан-сиэн, булан-талан олорор дьулуһууларын, баҕаларын бииргэ ситимнээн сылдьааччыларынан үгүс охсуһуулартан ордон хаалбыт аҕыйах кырдьаҕас туматтар, Арчикаан, Илээҥки курдуктар эбиттэрэ буолуо. Ол гынан баран таһыттан ол туохтан да көстүбэт этэ. Үгэс умнулуннаҕына түүтэ соролоон өҥө-дьүһүнэ биллибэт буолбут кыыл тириитинии бары биирдиҥи да буолан хаалыахха сөптөөх быһыылааҕа. Аан бастааҥҥыттан Арчикаан Даҕанчаны сөбүлүү көрбүтэ. Онтон уола Дьэрбэ өлүөҕүттэн ыла кинини уолун курдук көрөр буолбута. Арчикаан оннук сыһыанын туматтар билэр буоланнар Даҕанчаҕа бары да хара маҥнайгыттан тэҥнээх киһилии сыһыаннаспыттара. Онтон тоҥ биистэри кытта кыргыһыыга Түөрэчээни өлөрүүгэ былдьаһан сылдьыһан, айаҥҥа, булка даҕаны кини үгүстэриттэн күүһүнэн-күдэҕинэн, кытыгыраһынан, сымсатынан ордугун билбиттэрэ. Ол эрээри хаан таһаарыыга үөрэнэн биэрбэтэҕэ, ону сөбүлээбэттии туттунар сыһыаны кинини туматтартан тэйиппитэ. Киһитэ-сүөһүтэ суох баай хара тыа кыылларын-сүөллэрин эрэ кытта үрэх баһыгар ханыылаһан үөскээбит Даҕанча бэрт сотору дьон тоҕуоруйбут туматтар түөлбэлэригэр Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэҕэ букатын тэһийбэт буолбута. Тыа киһитин тыата курдары тарпыта, ол иһин биир сарсыарда бултуур сэбин-сэбиргэлин ылаат, били хаһан эрэ кинини аан бастаан Акаана киллэрбит таас ыллыгынан үөһэ тахсан бэрдьигэстэр быыстарыгар мэлис гыммыта. Идимэрдээх санаалаах икки атахтаах арахсан, эргинэ хара тыаҕа тахсан Даҕанча эмиэ урукку бэйэтэ бэйэтинэн буола түспүтэ, эмиэ бэйэтин эрэх-турах санаммыта. Айгыр силик айылҕа барахсан алтан далбар симэҕин ортотугар икки атах кырыктаах сыһыана умнуллубута. Даҕанча тэп-төгүрүк оҕуруо курдук хап-хара харахтаах чып Чычып-чааптыын хаһааҥҥыттан эрэ билсиилээҕин көрсүбүттүү кэпсэппитэ, кук-сиик кукаакыны эҕэрдэлээбитэ, тыа кыыллара бары кинини күүппүттэрэ өр буолан, суохтаабыттыы уол тула мустубукка дылылара. Лабыкталаан сии сылдьар табалар, талах лабаатын мэччийэр тайахтар аргыый аҕай туора хааман биэрэн баран Даҕанчаны сонурҕаан одуулаһаллара. Муҥур истэрин толорор мөккүөрүгэр куруутун ону-маны чүүччэйэн түөрэн аһыы-сии сылдьар эһэлэр, киһи курдук икки атахтарыгар туран кинини көрөллөрө, харахтарын муҥунан көрбүт куобахтар тула чөкөрөҥнөһөллөрө. Сымыыт тэһэр ый муҥутаан турара, былыта суох ыраас халлаантан куйаас кутуллара, тыа, хонуу уот куйаастан аҕалыы таалан хамсыыр да кыаҕа суохха дылы ылы-чып ньимийэн сытара. Ханна да салгын салгыйбата, тыаҕа биир да сэбирдэх ибир гыммата, хонууга биир от хоҥкуйбата. Тураах куйааһырҕаан айаҕын кытаччы атан, дабыдалын даллатан олорон нэһиилэ бөтүөхтүүрэ, бэл туохха да туолбат оботтоох бырдах куйаастан мөлтөөн аат эрэ харата дыыгыныыра. Арбах анныгар төҥүргэс төрдүгэр дулҕа быыһыгар кистээн-кистээн баттаабыт кус сымыытын тэһэн ууга киллэрэн эрэрэ, сутурук саҕа буолбут көтөн бытарыһар оҕолорун батыһыннаран ийэ бочугурас тыаны кэрийэрэ, оҕолоругар билсиһиннэрэрэ. Кыһыҥҥы хараҥа түүн үөһэ кубаҕай ыйы одуулаан олойон олорон улуйар бөрө лоппоҕор сүүстээх суон көнтөрүк үнүгэстэрин кытта бүөбэйдэһэрэ. Сыл аайы эргинэ хара тыаҕа улуу маҥан дуолга сатыылыыр, налыйбыт, наҕылыйбыт, кини олохтоохторугар чуумпу, эйэлээх, үөскээн-төрөөн тэнийэр оҕо иитэр үтүөкэн кэм үүммүт этэ. Соҕотох булчут уол күн ортото буолуута хайаттан тахсан тыккырыы сытар ып-ыраас дьүүктэ уутун таһыгар кэлэн тохтообута. Санныттан сүгэһэрин маһын түһэрэн, бастаан сирэйин-хараҕын сууммута, ол кэнниттэн хаптаҕай тааска олорон сүгэн испит мэҥкэрэтиттэн өйүөтүн үлүктэ хостоон туос тордуйанан тымныы ыраас ууну сомсон ааһан барбыта. Күн уота тыргыллар күөх сирэм ортотугар чай таастарга охсуллар кыракый сыккыс чурулуур тыаһыгар бигэннэр даҕаны Даҕанча урукку туманнаах түбэҕэ бултуурун курдук толору дуоһуйууну ылбатаҕа. Кини бэйэтэ билбэтинэн дууһатын түгэҕэр туох эрэ аалара, киниэхэ туох эрэ итэҕэс этэ. Онтон эмис хаппыт эти уобалыы олорон Даҕанча Акаана тырыбыначчы көрбүт сып-сытыы харахтарын өйдүү охсон ылбыта. Тоҕо кини өйүгэр ол киирбитин букатын билбэтэҕэ. Аан бастаан соһуччу көрсүөхтэриттэн ыла кинилэр биирдэ да айах атан кэпсэппэтэхтэрэ. Ол эрээри тырыбынас сып-сытыы харахтар кинини кэнниттэн кыҥаабыттыы одуулаан ылалларын Даҕанча көхсүнэн сэрэйэрэ. Кинилэр хаһан да аан бастакы көрсүстэхтэрин күн курдук сирэй-сирэйгэ утарыта көрсүспэтэхтэрэ, аасыһан иһэн тоҕо эрэ кинилэр харахтара халтарыйан бэйэ-бэйэлэриттэн куота көтөллөрө. Кыыс урукку үгэһинэн эмиэ бултуу соҕотоҕун тыаны кэрийэр. Арай Экаана манна кинини көрүстүн, арай манна кинини кытта олорор буоллун, бастакы көрсүһүүлэригэр маарыннаабаттык туттуо эбитэ дуу. Эмискэ Кэннигэр тыас тыаһыырга дылы гыммыта, кыракый таас төкүнүйбүтэ, даҕанча этэ тардан өрө ыстаммыта, кини сибилигин аҕай олорбут хаптаҕай күрбэ тааһыгар һэлии муоһа оноҕос кэлэн сааллыбыта, хоолдьугунан булгу бараат туора тэйбитэ. Уол эргиллэ биэрбитэ, уҥа илиитигэр үҥүүлээх, сибилигин аҕай кирсин төлө ыһыктыбыт алаҥаатын хаҥас илиитигэр ыга туппут кылгас дудика сону сохсоччу кэппит киһилиин сирэй-сирэйгэ уун-утары көрсө түспүтэ. Хоһуун суһуохтаах баттаҕын кэтэҕэ чороччу бааммыт этэ, хатыы курдук харахтара өһүөн уотунан умайаллара. «Хааннаах ыт» диэбитэ эмискэ баар буолбут киһи. Ол кэннэ тугу эрэ кэһиэхтээхтик хардьыгынаабыта, биллибэт хоһуун даҕанчаҕа ыстаныах курдук дьүккүк гыммыта, ол эрээри уол үҥүүтүн илиитигэр тутан хоһуун хас хамсаныытын кэтэһэн бэлэм турбута. Кыра оҕо эрдэҕиттэн эһэтэ аһарыы гына эрчийбитэ, кинини эмискэ кэлбит биллибэт өлүүттэн быыһаабыта. «Бэйи тохтоо!» диэбитэ Даҕанча. Кини өссө да эргинэ хара тыа нуһаран абылаҥыттан тахса, киниэхэ охсуһуу, өлөрсүү имэҥэ уһукта илигэ. Ол иһин эйэ дэмнээхтик ыйыппыта: «Эн кимҥиний, тоҕо миигин өлөрө санааннын?» Сохсоҕор хоһуун Киһи нэһиилэ арааран истэрдик, туматтар тылларынан бардьыгынаабыта: «Мин быйкаан хоһууммун, Тэрээспэй убайа буолабын» Даҕанча өйдүү охсубута. Кини иннигэр турааччы эмиэ хаан-өс иэстэһэ кэлбит эбит этэ. Киһилии тылынан кэпсэтэр эйэ дэмнээхтик быһаарсар кыах суоҕа. Кини ол Тэрээспэйи өлөрүөн баҕарбатаҕын, кини онно олох да буруйа суоҕун, бу өлөрсөргө-өһөрсөргө оҥостон ирдээн кэлбит киһиэхэ хайдах этэн өйдөтүөй, арай өһөхтөөх өргөс, кырыктаах кылаан биир эрэ быһаарыы буоллаҕа. Тоҥ биис хоһууна намыһах этэ, күн аайы тыа булдун эккирэтэн сырсар киһи быһыытынан иҥииринэн хаппыт чэпчэки сымса көрүҥнээҕэ, хоһуун сытыы-хотуу сирэйиттэн көрдөххө толлугаһа суох майгыннааҕа, Туттуутуттан-хаптыытыттан сылыктаатахха, маннык хапсыһыыларга субу бастаан эрэ киирсэр буолбатах, үөрүйэх киһи быһыылааҕа. Тоҥ биис хоһууна быйкаан бадаҕа иннигэр турар мөдөөт көрүҥнээх, уоһаҕа уоһугар да ситэ куура илик тумат уолун көрөн сэнии санаабыта, туттуута-хаптыыта ордук сыыдамсыйбыта хотоойулаахтык иннин диэки ойон кэбиспитэ. Ол эрээри кини хас хамсаныытын кыраҕытык кэтэһэн турар эдэр уолу кыайан өмүтүннэрбэтэҕэ, Даҕанча кураанах сири астарбыта. Тоҥ биис хоһууна иккиһин, үсүһүн төһүөлээбитэ, Даҕанча аһаран биэрэн үҥүүтүнэн туора охсуталаан испитэ. Итиччэ муҥкук сирэйдээх уу ньулдьаҕай өстөөх уолун сыыһа-халты туттубутуттан хараҕын үүтэ көстүбэт гына кыыһырбыт хоһуун тумат уолун эккирэтэ сылдьан үҥүүнэн кэйбитэ. Күөн көрсүһээччилэр көһөҥө таастаах кыракый аппаҕа дьүүктэ таһыгар балачча өр киирсибиттэрэ. Ол сылдьан тоҥ биис хоһууна биир күүстээх хамсаныытыгар сыыһа үктээн таастан иҥнэн аттыы түспүтэ. Даҕанча сонно тута чыпчылыйыах түгэни ыстана тиийэн киһини суһуохтаах аһыттан сулбу тардан ылан сирэйинэн сиргэ умса баттаабыта. Быйкаан төлө мөхсөн тураары гыммыта, ол эрээри Даҕанча Кинитээҕэр күүстээх уонна ыарахан буолан хамсаппатаҕа, кини хоһууну маамыктанан хамсаабат гына чороччу кэлгийэн кэбиспитэ, ол кэнниттэн уол холкутуйбуттуу өрө тыыммыта, сиэҕинэн сүүһүн көлөһөнүн соттубута. Сэбин-сэбиргэлин ылан бараары туран, кэлгиллэн баран умса түһэн сытар киһиэхэ эппитэ: «Тоҥ биис хоһууна быйкаан, эн инигин Тэрээспэйи мин өлөрбөтөҕүм, ол туоһута мин эйигин өлөрбөккө тыыннаах хаалларабын. Уол ол кэнниттэн кэлгиэлээх киһи диэки хайыһан да көрбөккө, таастаах эниэни дабайан тахсан бара турбута. Даҕанча айгыр-силик айылҕа хотуҥҥа тахсан көнньүөрбүт санаата эмиэ дьон иирээннээх сыһыаннарынан солбуллубута. Быйкаан босхолонноҕуна кинини эккирэтиэ дуу, биитэр төннүө дуу. Үрүҥтэн хараны араарар киһи буоллаҕына өйдөөтө ини Өйдөөн ханна барарый, хаан өссө тиһиэ дуо, Даҕанча өйүгэр эмиэ кини үҥүүтүттэн өлбүт, саннын байаатыгар тиийэ түһэ сылдьар ыас хара баттахтаах эдэркээн тоҥ биис уолун көрсүө. харахтарын көстөн аастылар. Даҕанча билигин тула өртө уларыйа түспүтэ, иннин-кэннин кыраҕатык кэтэнэр аатыгар барбыта. Сибилигин аҕай туох да кыһалҕата суох урукку оҕо сааһыныы тула өртүн сонургуу испититтэн туох да хаалбатаҕа. Киниэхэ тыа кыылыныы сэрэх санаа, дьирикинэйдэр санаалара уһуктубута. Кыра эрдэҕиттэн таптыыр, эрэнэр эйгэтэ, эргэнэ хара тыата кутталламмытын аан бастаан билбитэ уонна атахтара Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэ диэки бэйэлэрэ салаллыбыттара. Булчут этэ-хаана туох эрэ биллибэт кутталы сибиэркээн мээнэҕэ дьик-дьах буолбатах этэ. Даҕанча тыаны быһа түһэн киэҥ кэллээмэ эбэ хотун күн уотуттан күлүмнүүр сиригэр тахсыбыта, хойуу лабаалаах намыһах чаллах тииттэр кэннилэриттэн быга түһээт, хаҥас били Урут кинини хаһан эрэ аан бастаан Акаананы көрсүбүт сиригэр билбэт киһитин көрө биэрбитэ. Биллибэт киһи хойуу бэрдьигэстэр быыстарыгар саһан сытан, эмиэ били хаһааҥҥыта эрэ кини курдук аллараа кырдалга холомолор тостарыгар туох буоларын чуҥнаан көрө сытара. Кини түүтэ соролообут быыһык сонуттан тыаһа ууһу иһиллээри устан илиитинэн туппут тугут бэргэһэтиттэн көрдөххө, туматтартан атын омуга тута биллэрэ. Нэлэккэйдэммит сонун эҥэринэн тимир куйах кылбаҥныыра. Даҕанча хаптас гынаат бэрдьигэстэргэ сөрүөстүбүтэ ол эрээри кини хойутаабыт этэ. Уҥа өртүттэн ойуур саҕатыттан тахсан кэлбит Икки киһи кинини көрө охсубуттара, алаҥааларын сулбурута тыытан ылбыттара уонна тугу эрэ хаһыытыы-хаһыытыы уол диэки сырсыбыттара. Сыырыы өҥөйөн сытар киһи эргиллэ түспүтэ, эмиэ кинини көрбүтэ, алаҥаатын ылан аҥаабыллаабытынан барбыта. Даҕанча саһа сатыыр аны туһалаабатын билэн ыстанан турбута, суон бэс кэннигэр түспүтэ. Бастакы ол илбистээхтик куһууран кэлэн ох Бастакы ох илбистээхтик куһууран кэлэн бэскэ батары сааллыбыта, куорсуннаах умнаһа тыҥкыначчы ытаабытынан эйэҥэлии турбута. Уол бу эмискэ кэтиллэ түспүт дьоно тоҥ биистэр буолбатахтарын, ордук кутталлаахтарын этинэн-хаанынан сэрэйбитэ. Кинилэртэн хайа сатанарынан түргэнник куотан аллараа туматтарга киирэн киириэн баҕарбыта. Ол гынан баран аллараа киирэр аартык аанын уҥа диэки дьон быһан мэһэйдии тураллара. Ыксаллаах түгэннэргэ мэлдьитин буоларын курдук даҕанча төбөтүгэр түргэн уонна ырылхай санаалар элэҥнэспиттэрэ. Кини арай өстөөхтөрү хайа эмэ албаһынан ол аартыктан тэйиттэҕинэ сатанар. Уол мастар мастан маска хаххаланан ойуур диэки сүүрбүтэ. Кини сэрэйбитин курдук биллибэт хоһууттар кинини кэнниттэн эккирэппиттэрэ, даҕанча кинилэр чугаһыылларын кытта саһан турар Тиититтэн ойон тахсан туох баар күүһүнэн аллараа диэки сүүрбүтэ. Кини кэнниттэн ыппыт охтортон аһарын биэрэ, уһулу түһэн эккирэтээччилэрин куотан ыллыкка бастаан сүүрэн тиийбитэ уонна туох да бокуойа суох аллараа түспүтүнэн барбыта. Кинини эккирэтээччи үс хоһуун албыннаппыттарын дьэ билэн кыһыйан кураахтаах сааларын өрүтэ ууна-ууна кыйы үрдүттэн хаһыытаспыттара, онуоха тута алларааттан харда туматтар алакыылара иһиллибитэ. Даҕанча кытылга киирэн көрбүтэ, түөлбэ барыта үллэҥнээбит туматтар эмиэ кыһыл соһо кырааскалаах соннорун кэппит, кыргыһарга бэлэм буолбут этилэр. Даҕанча ортоку турар Арчикаан Улахан холомугар киирбитэ, эһэ дэпсэҕэ тиэрэ түһэн сытар кэнкэдэ уҥа санныттан ортотугар диэри батары түспүт оноҕоһу ылаары илээҥки астаһа сылдьара. Кини куруутун кэтэр дудикатын устан, түнэ сонноох эрэ хаалбыт сонун сиэҕин ньыппарыммыт этэ. Кыргыз сэбин-сэбиргэлин иилиммит дьэ дьэбин уоһуйбут дьон киирэллэрэ-тахсаллара. Арай ол өлөрсүү-өһөрсүү Тииһигириитигэр букатын кыттыгаһа суох курдук туттан кэтэҕириин дэпсэҕэ Арчикаан оҕонньор маҥан аһа туртайан олороро. Кини даҕанчаны көрөн көмүскээҕин түгэҕэр түспүт харахтара сырдаан кэлбитэ. «Хайа кэллиҥ дуу?» диэбитэ кини аргыый. Оҕонньор арааһа даҕанча тыыннаах кэлэрин күүппэтэх быһыылааҕа. Аҕыйах тылынан кини көҥүл боотурдар саба түспүттэрин уолга кэпсээбитэ, күн ортотун саҕана эмискэ хантан да кэлбиттэрэ биллибэккэ көҥүл боотурдар баар буолбуттар уонна Бэрдьигэстээх Дэбэндэ эркин хайатын үрдүттэн туран Түөрэчээни ситиһэ кэллибит диэн хаһыытаспыттар, онуоха таас ыллыгынан Туматтар кыргыһа тахсан истэхтэринэ Кэнкэлэни бааһырдыбыттар. Ортогу аартыгынан таһаарыа суохтар, ол иһин күнэҕэлээх уонча буолан өрүс кытыытынан эргийэ барбыттара, диэн кини кэпсээнин түмүктээбитэ. Онтон Арчикаан Даҕанча ол боотурдартан хайдах быһыылаахтык мүччү туттарбытын истэн хайҕаабыта. Ол ыккардыгар Илээҥки уонна Илээҥки иичээн Кэҥкэлэни ойоҕоһунан сытыарбыта, саха хоһуунун сытыы уһуктаах тимир төбөлөөх оноҕоһо Кэҥкэдэ халыҥ буур тириитэ сонун кур туос курдук курдаттыы көтөн, саннын хаптаҕайын уҥуордаан баран нөҥүө өртүгэр ситэ тахсыбакка төбөтө эрэ быга сылдьара. Илээҥки ичээн оноҕоһу төттөрү субуйан ылыан оноҕос төттөрү хайыылааҕа, ол иһин кини сэрэнэн мас оноҕоһу куорсуннаах кутуругун тосту туппута уонна ытыһын тилэҕинэн умнаһын саайбыта. Бааһырбыт киһи көхсүнэн оноҕос хайыылаах тимир уһуга кылбас гыммыта. Кэнкэдэ тииһин хабырынан хачыгыраппыта уонна иһин түгэҕиттэн дириҥник ынчыктаан тиҥиргэппитэ. Илээҥки оноҕос быкпыт төбөтүттэн тутан аргыый сыыйан ылбыта. Ол гынан баран ытыһын баттыалаан дэлби ыган, хоһуун бааһыттан хаан бөҕөнү таһаарбыта, онтон уунан сууйбута, уокка кэҥэрдиллибит куобах тириитинэн икки өттүнэн тутан баайан кэбиспитэ. Кэнкэдэ тиэрэ түһэн сытан чэпчээбитин чэпчээбиттии өрүтэ тыыммахтаабыта, хараҕын симмитэ. Сотору үөһээ таас эркин үрдүгэр алакалыыр саҥа иһиллибитэ. Өрүс кытылынан арҕаа илин хайдах ырааҕынан Эргийэн өстөөхтөргө кэтэҕинэн киириэх буолбут хоһууттар кэлбиттэрэ, кинилэр кими да булбатахтара. Сибилигин аҕай үҥүүлэрин сааларын далбаатаммыт, ситиһиэхпит диэн сааммыт көҥүл боотурдар халлааннаан көппүттэрэ, сирдээн тимирбиттэрэ биллибэккэ мэлис гыммыттара. Кыргыһыы, өлөрсүү халбас хара миҥэтин үрдүгэр сылдьар туматтар онтон бэрики кыһаллыбатахтара. Даҕанча мантан ыла көҥүл көрүлээн үөскээбит эрэгэнэ хара тыатыгар соҕотоҕун сылдьара сатаммат буолбута. Ол да иһин өлөр өлүү биир быанан ситимнээн туматтар тарҕаһан хаалбакка биир түөлбэҕэ бөлүөхсэн олороллорун билбитэ. Өлүөн иннинэ өлүмүөн баҕарар буоллаҕына кини эмиэ кыһыҥҥы бөрөлөрдүү үөргэ тардыһан бу түөлбэттэн ханна да барбат гына биир ситимнэспитэ. Бааһырбыт Кэҥкэдэни урдустар бэйэтин холомотугар таһаарбыттарын кэннэ киэһэ Мэлмэнэйдээх Илээҥки Арчикаан холомотугар киирбиттэрэ, оҕонньоттор үс бэлиэлээх хоһуун ким буолуохтааҕын туһунан үнүр быһыллыбыт кэпсээтиилэрин салҕаабыттара. Кэнкэдэ ити бааһыран хаалла, тумус киһини була охсуохха диэбитэ Мэлмэнэй Арчикааҥҥа. Аны Кэнкэдэ өтөрүнэн өрүттэрэ биллибэт, Илээҥки эбэн эппитэ. Мэлмэнэйдээх Элээҥки биллибэтинэн имнэнсэн ылбыттара. Күнүгэ өп этэ, Мэлмэнэй саҥарбыта. Түүл-бит даҕаны инньэ диир, ишээн бигэргэппитэ. Арчикаан Мэлмэнэйдээх Элээҥки эрдэттэн киксэн киирбиттэрин сэрэйбитэ. Кинилэр дьөрбө өлөрүн кытта Арчикаантан ыйыта да барбакка киксэннэр Кэнкэдэни тумус киһи оҥоро сатаабыттара. Билигин харса суох Кэнкэдэ баарбытын кэнниттэн иҥсэлээх Мэлмэнэй албын илээҥки кинилэр тылларыттан тахсыбат эдэр киһини күнэгэни оҥороору гыналлар. Арчикаан уола өлөн бэйэтэ кырдьан аны кыайан биһиэхэ утарсыбат диэн эрдэхтэрэ. Суох, Арчикаан соҕотоҕун эрэ урукку үгэстэри тута сылдьааччы билигин да хоһуунун өйдөтүө ээ. Өссө уота умуллубатах көмүскэтин түгэҕэ сирэлигэ харахтарынан Арчикаан түү диэн сыстыбатах мэлмэнэй кэтит мэлтэгэр илээҥки абыр-табыр баттахтаах бытыктаах көтөх сирэйдэрин көрбөхтөөн аһарбыта. Оттон мин даҕанча буоллун диибин. Атын сиргэ соторутааҕыта кэлбитэ. Атын сиртэн. Атын сиртэн кэлбит үгүс. Мэлмэнэй, хантан кэлбиккин билэҕин дуо? Хоролортон. Кинилэр тобохторо буолаҕын, оттон даҕанча тумат. Мин хайдах эрэ даҕанчаны эрэммэппин, кини кыргыһа суох. Баайга-дуолга эмиэ кыһаммат. Мин түһээтэхпинэ даҕанча суола хара тыаҕа киирэн сүттэ. Арчикаан оҕонньотто оҕонньоттор кини тылын истиэ суохтарын, эрдэттэн оҥостон кэлбиттэрин билбитэ, ол иһин тылы ыстыыр туһата суох диэн кинилэр утарсыбат туматтар тумус киһилэрин бастыҥ хоһууннарын талар үгэһи өйдөтөргө санаммыта. Тыл тылбытыгар киирсиэхпит суох. Онон арай туматтар былыр үс бэлиэлээх хоһууну быһаарар үгэстэринэн тумус киһини булуоҕуҥ. Мэлбэнэйдээх Элээҥки Арчикаан тылларын истэн, саҥата суох балачча таалан олорбохтообуттара, онтон чэ, буоллун даҕаны дэһиспиттэрэ. Туматтар бары бэйэлэрин хоһуунунан ааҕыналлара. Онно ханна да киһиргэнии суоҕа, кинилэр бары чулуу сэрииһиттэр этэ. Ол эрээри бөрөлөртөн бөртөлөөхтөрө үөргэ баһылык буолар. Эмиэ оннук тумат хоһууттарыгар баһылыгынан үс бэлиэлээх хоһуун буолара. Кини үс суолга кими даҕаны тутуһуннарыа суохтааҕа. Түргэнник сүүрүүгэ, ытыллыбыт оҕу хабан ылан төттөрү ытыыга уонна сарыы нөҥүө үҥүүнэн түсүһүүгэ. Түҥ былыргы туматтар үгэстэринэн, ону Арчикаан эрэ үчүгэйдик билэрэ, үс бэлиэлээх хоһуун итини барытын толоруохтааҕа, оттон холонуон баҕалаах хоһууттар үгүс буоллахтарына, ити үс суолга күрэхтэһэр этилэр. Кыайбыт хоһууҥҥа кыһыл кырааскалаах түнэ хонун көхсүгэр бэлиэ үс маҥан кырынааһы туора тигэллэрэ. Ол иһин үс бэлиэлээх хоһуун дэнэрэ, дьоно кыргыһыыга баралларыгар тумус киһи буолара. Бу сырыыга үс бэлиэлээх хоһуун буоларга күрэхтэһээччилэр иккиэ буолбуттара. Даҕанча букатын да баҕарбатаҕын Арчикаан этэн киллэрбитэ. Үс бэлиэлээх хоһуунунан күнэгэ буоллаҕына эн биһиги түөлбэбитигэр сатаан сылдьыаҥ суоҕа диэбитэ кини. Оҕонньор этиитэ кырдьык даҕаны этэ, Акаананы Уоттаах хараҕынан одуулааччы Даҕанча эрэ буолбатаҕа, Күнэгэ эмиэ кинини сөбүлүүрүн уол билэрэ. Икки эдэр хоһууттар сыһыаннарыгар ол өтө көстөрө. Кытааппыт, мутук үүтэ буолбут харахтарынан Даҕанчаны Күнэгэ үгүстүк көрөттөөн ылара. Онуоха эбии Арчикаан уола өлбүтүн кэннэ кинини уол оҥостубутун, киниэхэ эрэнэрин, тирэнэрин билэрэ. Туматтар түөлбэлэрин дьонугар кырдьан сорсуйбут үс бэлиэлээх хоһуун тылын иһитиннэрэрэ улам мөлтөөн эрэрин, ол оннугар мэлмэнэйдээх элээҥки ичээн этэллэрэ барыта туоларын Даҕанча улам өйдөөн испитэ, ол иһин күрэхтэһиигэ сөбүлэспитэ. Хоһууттар күрэхтэһиилэрин көрөөрү Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэ түөлбэтэ барыта хамсаабыта. Бастаан түргэн сүүрүү буолбута. Икки хоһуун уот кыһыл соннорун кэннигэр уһун маамыкта быаны баанан баран өрүс кытыытынан сырсыбыттара. Даҕанча Акаана сонурҕаан одуулаһа турарын көрөн сүргэтэ олус көтөҕүллүбүтэ, хаһан да сүүрбэтэҕин сүүрбүтэ. Кини күнүгэни быдан ырааҕынан куотан тахсыбыта, бааммыт маамыктата сиргэ сыстыбакка кэнниттэн бөрө кутуругун курдук салгыҥҥа өрө хоройон испитэ. Бастакы күрэхтэһиигэ Даҕанча кыайбыта. Иккис күрэхтэһиигэ оҕунан ытыһыыга Даҕанча эмиэ киһилээбэтэҕэ. Кини күнүгэ ытыалаабыт үс оноҕоһун табырҕаччы хабыталаан ылаттаабыта. Онтон төттөрү ытыалаабытыгар күрэхтэһээччитэ кыайан хабан ылбакка нэһиилэ аһартаан эрэ биэртэлээбитэ. Үһүс күрэхтэһии саамай сүрүн, онон ордук кутталлаах уонна ыарахан этэ. Күрэхтэһээччилэр кыһыл кырааскалаах уктаах кылгас үҥүүлэринэн ылан икки урдус икки өртүттэн тэниччи туттан турар чараас тутан турар чараас сарыы нөҥүө бэйэ-бэйэлэрин көрсүбэккэ сылдьан үрүөтэспитинэн барбыттара. Даҕанчаны эһэтэ манныкка үгүстүк эрчийбитэ, кини быыс нөҥүө аһарарга үөрүйэх этэ. Ол эрээри утарсааччыта эмиэ олус үгүстүк, олус үчүгэй эрчиллиилээҕэ тута биллэрэ. Тумат оҕолоро истэрэ эрэ тоттор уһун күнү быһа сэриини оонньоон тахсаллара, онно күнүгэ биир бастыҥнара буолара. Ол иһин кинини Ол иһин кини инники күрэхтэһиилэргэ кыайтарбытыттан санаата кыратык даҕаны түспэтэҕэ, үһүс быһаарсыылаах киирсиигэ кини утарсааччытын биитэр өлөрөн, биитэр өлөрдүү бааһырдан олоҕун суолуттан букатыннаахтык туоратыахтааҕа. Үҥүүгэ үөрүллэн бааһырбыт дуу, өлбүт дуу киһи ханан үс бэлиэлээх хоһуун буолуой? Күнүгэ бастаан супту түспүтэ. Ол эрээри үҥүү уһуга сарыы нөҥүө кураанах кылбас гыммыта. Даҕанча аһара охсон биэрбитэ, ол кэнниттэн Даҕанча үҥүүтүттэн күнүгэ хаптас гына куоппута, икки хоһуун бэйэ-бэйэлэрин тапсыбакка хардарыта ити курдук балачча түһэлэспиттэрэ. Сарыы онон-манан хайдан курдат көстүтэлээбитигэр атыны бүтүнү аҕалан солбуйбуттара. Өһөх хаан тахсарын кэтэһэн өрүкүспүт сирэйдээх тулалаан турар туматтар кэккэлэриттэн хараҕын кырыытынан Акаананы булан көрбүтэ, кыыс мичээрэ үтэн сирэйэ кубарыйан баран кинини тобулу одуулаан турара. Кини бары көрүҥүн киирсии ыараханын, кутталлааҕын туоһулуура. Даҕанча болҕомтотун өссө күүһүрдүбүтэ, туох баар сымсатын сытыытын киллэриммитэ, хайаан да кини кыайыахтаах. Кыраҕытык кэтэһэн турар сарыытыттан үҥүү уһуга кылбас гынар чыпчылыы түгэнигэр ол үҥүү уһугун үрдүнэн өтөрү түспүтэ. Бу сырыыга үҥүүгэ тугу эрэ таарыйбыта, үҥүүтэ. Ону кытта тэҥҥэ киһи айаккалыыр саҥата иһиллибитэ. Тула көрөн үмүөрүһэн турар туматтар саҥа аллайбыттара. Даҕанча үҥүүтэ күнэҕэҕэ хаҥас илиитин быччыҥын хайа аспыт этэ, сүрэххэ төбөһүйэҕин халбарыс гынан биэрэн быыһаммыт. Даҕанча онон күрэхтэһиигэ барытыгар кыайыылаах тахсыбыта, үс бэлиэлээх хоһуун аатын ылбыта. Киниэхэ сонун көхсүгэр үс маҥан кырынааһы тигэн биэрбиттэрэ, Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэ түөлбэтин тумус киһитэ буолбута. Арчикаан даҕанча туттуутун-хаптыытын көрөн олорон төбөҕө төбөтө улам көммүтэ, сирэйэ-хараҕа уоттаммыта, оттон мэнмэнэйдээх илээҥки сирэйдэрэ-харахтара өһөн түспүтэ. Акаана үөрэн мичилийэн даҕанчаны өрө көрөн турбута, туматта бары үҥүүлэрин өрө тутан «Алакыы! Алакыы!» диэн үс бэлиэлээх саҥа хоһууну айхаллаабыттара. Үһүс түһүмэх Хуос соҕотоҕун Туос тыынан өрүһү таҥнары Туоҕа Баатырдаах тараҕай хайа үрдүттэн көрбүт өрүскэ мөхсөр маҥан хайаахтыырдара кырдьык тыылаах киһи этэ. Ол эрээри ханнык да балыксыт, ханнык да хоһуун буолбатаҕа. Өлөр өлүү дэгиэ тыҥыраҕыттан төлө туттарбыт, Соҕотох тулаайах кыыс Ньырбачаан этэ. Бастаан утаа Ньырбачаан тыытын түгэҕиттэн өндөйөр санаата букатын суоҕа. Төһө эмэ ыраахха диэри уу дуорааныгар туматтар саҥалара-иҥэлэрэ, ырыалара-тойуктара бу баар курдуга, оттон уоттара бу сандааран турара. Ньурбачаан көрүөхтэрэ диэбиттии куттанан, кумуйуоҕунан кумуйан баран тыытын түгэҕэр өр сыппыта, тыы өрүс сүүрүгэр дьаалатынан устан испитэ. Өрүс харгылардааҕа, күрүлгэннэрдээҕэ эбитэ буоллар, түөрэккэй туос тыыны өр гыммакка түҥнэриэ эбитэ буолуо, хата ону хотун өрүс кыракый кыысчаан соругар-муҥугар кыһаныах быһыыта суох, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ устан долгуһута сытара. Чэпчэки туос тыы үөскэ киирэн улам түргэтээн устан элэгэлдьиппитэ. Ньырбачаан икки өртүнэн бырыгылдьыһан ааһар тыалар тииттэрин төргүү мутугун аайы кыһыл таҥастаах өстөөхтөр кэтэһэн олороллоро буолуо диэн уонна кыыһы көрдөрөллөр эрэ ити барда тутуҥ, тутуҥ, алакыы-алакыы диэн хаһыытыы түһүөхтэрэ дии санаан олус куттанара. Арай букатын туматтар хаһыылара уоттара иһиллибэт да, көстүбэт да буолбутун быданнаабытын кэннэ, адьас ыраатан эрэ баран кыыс тыытыттан дьэ өндөйбүтэ уонна аргыый сэрэнэн кытыыга халайан бытаарбыта. Ол гынан баран кытыынан устарга хараҥаҕа эмиэ кутталлаах этэ. Сыыртан сиҥнэри түспүт тииттэр сүүрүккэ оҕустаран илигирии сыталлара, Кинилэргэ кэтилиннэҕинэ тыы кэбэҕэстик түҥнэстиэн сөбө, Ньырбачаан түүн ханнык айанныыр кутталлааҕын билбитэ, маннык айанныыр кутталлааҕын билбитэ. Устумахтыы түһэн баран сэрэниин-сэрэнэн тыытын кытыыга салайбыта, балачча көрдөөн мастар быыстарыгар сөптөөх дьиэлигэһи булан, тыытын онно таһааран тохтуурга санаммыта. Кини тыытын тумсун өрүс диэки хайыһыннаран, хараҥа тыаҕа өстөөхтөр саҥалара иһиллиннэр эрэ тута үөскэ куотар санаалаах олорбута. Түүн өрүс салгына уу уораан охсон тымныйбыта. Ийэтэ тыыннааҕар тикпит чараас ньалака сарыы ырбаахы уонна баккы, ону таһынан анньыммыт түүтэ түһэн бараммыт дьиэ эргин кэтиллэр кылгас таба сон өрүс уорааныттан түүн сиигиттэн кыайан көмүскээбэтэхтэрэ. Ньырбачаан тары сиэбит ыт курдук титирээбитэ. Эһэ даппы, тайах тириитэ тэлгэммит куруутун уоттаах, арааннаах сылаас тордоҕун ахтан кэлбитэ уонна титирээн ыбыгырыы олорон дэлби ытаабыта. Кинилэр халыҥ буур тайах тириитэ тордохторо барахсан эчи ичигэс да этэ. Ханнык да самыырга, хаарга иһирдьэ сытан таһырдьа араастаан куугунуур тыалы-кууһу кулгаахтарынан эрэ истэллэрэ. Буруоҕа ыһаарыллан ыйаммыт илээҥки сытын эрэйэхсиит, бу минньигэһин, Ньырбачаан олус аччыктаабытын билбитэ. Кини куотар кутталыгар буолан, мааҥын убайын хататыттан, быһаҕыттан, туос кыыһыттан ураты тугу да ылбатаҕа. Мөһөөччүккэ били ыйаанан турар иликтэттэн илдьэ кэлбитэ буолбатаҕыан, билигин аһыа эбит, олус да аччыктаабыт. Ньырбачаан доҕотторун өйдөөн ылла. Үчүгэй да буолара, ньиччи Ничча, богдуу, ньөөкүү буолан саас сиэн төрдүгэр тахсыбыт балыгы убайа оҥорор муос күөгүнэн туттараллара, уот оттунан баран тотуохтарыгар диэри балык үөрэн сииллэрэ. Кинилэр соруйан улахан дьону үтүктэн оонньоон инньэ гыналлара. Онно ньөөкү иһин булар гына аһыыра. Сахсаа төһө да үтүөкэннээх булчут буоллар, кинилэр куруутун тиийиммэт этилэр. Ньөөкү үксүн аччык буолара. Ньырбачаан киниэхэ үгүстүк аһыттан бэстэрэ. Ону кини буруйдаммыттыы көрө-көрө сиэн кэбиһэрэ. Сахсаалаах тиийиммэттэригэр-түгэммэттэригэр хайалара буруйдаах эбитэ буолла, ону аны ону ким билигин быһаарыай, ийэтин дьаһала суоҕа дуу, аҕатын сахсархайа дуу, ханна эрэ буоллулар билигин кини доҕотторо, өлбүттэрэ өспүттэрэ буолуо диэн Ньырбачаан итэҕэйбэт этэ. Күһүҥҥү хараҥа түүн биллибэтинэн аргыый аҕай аан дойдуну саба бүрүйбүт ыас хараҥа сабыытын эмиэ тыаһа-ууһа суох сыыйа хастыы тарпыта. Ону кытта өрүһү үллүйбүт үрүҥ туман тыбыс-тымныынан ибис-инчэҕэйинэн хаарыйан биэтэҥнии-биэтэҥнии өрө көтөн тахсан өрүһү таҥнары устубута. Хаһан да саппаҕырбатах мэлдьи саҥа, мэлдьи ыраас күн күлүмүрдээбитинэн бу тахсан кэлбитэ. Туох барыта күндээрэ түспүтэ, эҥин дьикти дьэргэлгэн өҥүнэн оонньообута. Ньырбачаан тыытын күн көрөр сиригэр таһаарбыта уонна сэрэниин-сэрэнэн ууга сиҥнибит икки тиит икки ардыгар долгун охсубат, түөрэ барбат гына олохтоон баран, күн уотугар сыламнаан иттибитэ. Кини туох эмэ кыра да тыас-уус куттал сибикитэ билиннэр эрэ, тута ууга анньынарга бэлэм этэ. Араас сиэмэх кыыллардаах, оннооҕор ордук кутталлаах дьоннордоох биллибэт кытылга тахсыан толлубута. Ньырбачаан ол курдук тыытыгар күн уота сылыйыар диэри олорбута, кини хоонньуттан убайа оҥорбут кыракый кыысчаанын ылбыта уонна тыытын биттэҕэр өйөнөн сытан үчүгэйдик сыныйан көрбүтэ. Дьонуттан оннооҕор өрүү батыһыннарар оҕолоруттан кистээн сылдьан бэрт уһуннук үлэлэһэн, кыһан, убайа кыысчааны бүтэрбит этэ. Ньырбачаан убайа Өрөгөчөй охсуһууну-өлөрсүүнү сөбүлээбэтин өртөн билэрэ. Хата кини ол оннугар соҕотоҕун эбэтэр кыра оҕолору Ньырбачааннааҕы батыһыннаран тыанан-хонуунан дьаарбайарын сөбүлүүрэ. Кини сөбүлүүрэ хайалар кэннилэриттэн күн кылбайа тахсарын, чыычаах ырыатын, сыҥ ойуурдарга бөлүөхсэр тыа кыылларын кистээн кэтиирин, түүҥҥү тыа араас кистэлэҥин. Дьоно кинини өстөөхтөрө өһүөннэспэтин, тыыны салҕаабатын иһин сөбүлээбэт этилэр. Ол эрээри кинилэр сатаабаттарын сатыырын, билбэтэхтэрин билэрин ордук кини уран тарбахтарын иһин олус ытыктыыллара. Арааһа ол сэрии булумньутунааҕар тоҥ биистэргэ ордук туһалааҕа. Өрөгөчөй уҥуохтан оҥоһуллар инньэттээн, күөгүттэн илимигэр, туутугар туос тыытыгар тиийэ кимтэн да ордук тупсаҕайдык уонна бултуйумтуо гына оҥороро. Өрөгөчөй оҥорор оонньуурдарын бүтэрдэр эрэ тута оҕолорго түҥэтэн кэбиһэр буолара. Оттон бу кыысчааны кини оҥорон бүтэрбитэ өр буолла, тоҕо бэйэтин кытта илдьэ сылдьыбыта эбитэй? Ньырбачаан итини муодарҕаабыта, кыыл муоһуттан кыһаллан оҥоһуллубут кырачаан кыысчаан туохтан да кыһаллыах быһыыта суоҕа, үҥкүүлээн тэбэ сылдьара. Арай Ньырбачаан санаатыгар тахсан эрэр күн уотуттан хараҕа аһаатан хайдах эрэ симириҥнииргэ дылы гынара. Үс гына өрүллүбүт уһун суһуохтара хас хамсаныытын батыһа долгулдьуспуттар, оттон симэҕэ, кыаһаана күн уотугар эмиэ араастаан кылбаҥнаһаллара. Убайа туох диэн санааттан бу кыыс оҕону оҥорбута буолуой? Маннык дьикти кыыһы кини ханна көрбүтэй? Кини аата ким диэн эбитэй? Кини билигин ханна эмэ баара буолуо дуо? Эбэтэр убайа бэйэтин эдэр сааһын баҕатын бу муоска эппитэ дуу? Ханныгын да иһин бу кыракый, синньигэс кыысчааны Ньурбачаан олус сөбүлүүр, бастаан көрөөт да сөбүлээбитэ. Кини иэдээннээх кэмигэр кимэ биллибэт кыракый кыысчаанныын иккиэ курдук санаммыта, эрэх-турах буолбута. Кыыһын бобо кууһан, күҥҥэ сыламнаан Ньырбачаан нухарыйан барбыта. Тыытыгар утуйан токулла сытар тулаайах кыыс үрдүнэн ууга өҥөйөн турар тииттэр төбөлөрүнэн тииҥ ойуоххалаабыта, кытыы от саҕатыгар ийэ кус оҕолорун батыһыннаран сырдьыгынаспыттара. Сырдьыгыраспыттара. Барыны бары билэ көрө сылдьааччы хара тураах үөһэттэн кыыс утуйа сытарын көрөн дааҕырҕаан ааспыта. Күн ортотун ааһыыта бадахтаах кыыс этин тартаран дьик гынаат Сарылаабытынан олоро түспүтэ. Кини санаатыгар адьас үрдүгэр эмиэ өстөөхтөр хаһыытаспыттара. Ол эрээри ол хаһыы суор кыланыыта этэ. Үөһээнэн өрүһү туораан иһэр суор көмүскэлэ суох кыысчаан тыыга утуйа сытарын көрөн кыламмыта. Ньырбачаан хараҕын ытыһын көхсүнэн туора-маары соттон баран Тула өртүн көрүммүтэ, долгуйбакка мөлбөйө устар өрүс киэҥ иэнигэр чаҕылыччы тыган турар күнтэн ураты кини таһыгар туох да куттаныах хаайыылаах суоҕа. Кыыс эппэйбит сүрэҕэ эмиэ оннугар түһэн уоскуйбута. Кууһа сыппыт муос кыыһын эргим-ургум туппута, хоонньугар уктубута. Кини нухарыйан арыый этэ-сиинэ сынньаммыт, төбөтө чэбдигирбит этэ. Ньырбачаан уйулҕатын көтүппүт бу суор хаһыытыыр сиригэр чыпчылыйыах да түгэҥҥэ тардыллар санаата мэлийбитэ, эрдиитин ылан үөскэ анньыммыта. Ньырбачаан бу сырыыга тыытын түгэҕэр саспатаҕа, куттала арыый ааһан тула өртүн өйдөөн-дьүүллээн көрө испитэ, өрүс икки өртүнэн намыһах кытыллар тэниччи тардыллыбыт күөх торҕолуу нэлэһийэ сыталлара. Өрүс хааһын саба будьурхай иирэлэр хоп-хойутук үүммүттэр, Кинилэр быыстарынан элэҥнээн ааһар күөх торҕо хонууларга киэргэл буолан кыһыл, күөх, маҥан сибэккилэр дьэрэкээн аспыттар. Өрүс хааһы хааһа ууга ыган кэлэр сиригэр лиҥкинэс түүттэр ууга күлүктэрин көрүнэллэр, тыа быыһыттан эмиэ кыһыл таҥастаах дьон үөгүлэспитинэн ойон тахсыахтара диэн Ньырбачаан кинилэри дьулахаччыйа көрөрө. Аттынан элэҥнээн иһэр сибэккилээх хонуулартан хараҥа күөх тыалартан ааһан иһэр сиккиэр эҥин дьикти үчүгэйдик дыргыйар сыттара-сымардара аҕалтыыра. Илиилээх эчэппэтэх, тыҥырахтаах тыыппатах айылҕа эбэ хотун барахсан иирсээни-айдааны, өлүүнү-сүтүүнү мэлдьэһэн, туох да буолбатаҕын курдук тыһыынчанан сылларга айыллыбытынан турара. Тула өртүн көрөн лэкээриҥнии иһэн Ньурбачаан киниэхэ ааҥнаабыт алдьархайтан аралдьыйа быһыытыйбыта. Ол эрээри аччыга бэрдэ. Ханааттан онооттон аралдьыйыахха сөп, оттон аччыктааһынтан аралдьыйыахха сатаммат. Ньырбачаан кытыыга туттуну тохтуон куттанар, тохтоло суох салгыы уста туруон аччыга аһыан баҕата мэһэйдиир. Кини тугу эмэни булан үссэннэҕинэ табыллар. Ити икки санаа хайыта тыытыгар кини киэһээҥҥэ диэри тулуйан сороҕор тыыта олус үөскэ киирээри гыннаҕына кытыыга халайан олус кытыыга тахсаары гыннаҕына үөскэ хайыһыннаран үстүгэр бэйэтэ эрдибэккэ сүүрүккэ оҕустаран айаннаабыта. Оттон олус аччыктаан мантан ордук тулуйуо суох буолан тыытын биир ууга үтэн киирбит тумуска халайбыта. Үөһэттэн таҥнары өҥөйөн сабырыһан турар тииттэртэн дьулахаччыйа-дьулахаччыйа тыаҕа тахсарга санаммыта. Ньырбачаан тыытын таас ардайдаах кумах кытылга аргыый астарбыта, онтон соһон талах быыһыгар таһаарбыта. Кини убайа балыктаан кэллэҕинэ инньэ гынара. Ньырбачаан баҕар өстөөхтөр кэллэхтэринэ көрүөхтэрэ диэн кистээбитэ, ол кэнниттэн тохто турар кумах сыыры өрө дабайан өрүс хааһыгар тахсыбыта. Тэҥкэ тииттэр быыстарынан киирээт арай кытара сытар уулаах отоҥҥо кэтиллэ түспүтэ. Кини тугун да барытын умнан саҥа буһан эрэр отону ытыһын муҥунан баһа-баһа харса суох уобалаабыта. Отон өссө уутуйа илигэ, кытаанах уонна аһыы этэ. Ону ол диэбэккэ аччык оҕо тотуор диэри сиэбитэ. Ол эрээри сотору маҥнайгы аччыктаабыт уоҕа ааспыта, отон наһаа аһыытын ситэ буһа илигин араарбыта, тииһэ кыйбыта, отонноон сиэн син өллөммүт курдук санаммыта. Өрүс үрдүгэр өҥөйө турбут тиит сиҥнэн охтубут сыгынаҕын анныгар олорон кини сынньаммыта. Ол олорон дьонуттан хаалбыт өйдөбүллэрин тирии кыыннаах саха быһаҕын уонна хататтаах кыалыгын аттыгар ууран баран имэрийтэлээбитэ. Убайын чокуура уонна кыата туһунан хаалааҕа, оттон хатата онно бөҕө тирбэҕэ быанан бааллаһыллара. Тайах чарааһынан оҥоһуллубут мөһөөччүгү кыыс сүөрэн чокуур тааһын уонна кыа хостообута. Ньырбачаан чокуур тааһын хататынан ылан охсуолаан көрбүтэ, убайа хайдах уот саҕарын кини үгүстүк көрөрө, ол гынан баран бэйэтэ биирдэ да уот саҕан көрө илигэ. Убайа хататынан чокуур тааһын оҕустаҕына уот сырдырҕас буолара. Оттон кини охсуолаабытыгар биир да кыым ыстамматаҕа, хата илиитин быһыта сыспыта. Ама күүһэ тиийбэтэ, охсоро мөлтөҕө буолуо дуо? Ол гынан баран убайа кыра-кыратык чэчиргэтэн охсор буолара ээ. Ньырбачаан охсуутун сатаабата буолуо дуу. Богдуу оннооҕор ньөөкү сатыыллара дии. Ньырбачаан тиритиэр диэри балачча уһуннук бочуустаспыта да, илиитин эрэ быһыта сыспыта. Туох да тахсыбатаҕа. Мөлүйдүбүт буолбаат, Ньурбачаан кыыһыгар туһаайан саҥарбыта. Оттон кыыһа буоллаҕына, ээ, оннук диирдии кыратык да санаатын түһэрбэккэ, үҥкүүлээбитин курдук үҥкүүлүү сэгэйэ сылдьара. Кыыһын көтөҕөн олорон Ньырбачаан аны убайын быһаҕын ылан эргим-ургум тутан көрбүтэ, кинини убайа куруутун кыыныгар уган, куругар иилинэн өттүгэр илдьэ сылдьар буолара. Ньырбачаан быһаҕы тирии кыыныттан сулбу тардан ылбыта, быһах биир өттүнэн биилээҕэ, өнчөҕө халыҥ этэ, хара үөстээҕэ, быһыта сынньыы ойуулааҕа. Быһах сап-саһарха удьурхай уга ытыс диэки өттө суон, тарбах диэки өттө чараас буолан тутарга олус табыгастааҕа. Ханнык баҕарар киһи көрбөккө илиитин да иминэн быһах биитэ өнчөҕө ханан баарын эндэппэккэ билиэн сөбө. Кыыс быһах сытыы биитин синньигэс тарбахтарынан таарыйаат куттаммыттыы төттөрү тардан ылбыта уонна кыыныгар уга охсубута. Убайа Өрөгөчөйү уран оҥоһук эрэ умсугутар буолбатаҕа. Кинини өссө халлааҥҥа тиийэ тараадыспыт таас дьааҥылар, лиҥкинэс тииттэрдээх сис тыалар, анараа өртүлэригэр баар ырыых сирдэр, биллибэт омуктар, дьоннор олохторо-дьаһахтара эмиэ бэйэлэригэр тардаллара. Кини онно сылдьыан, баран билиэн-көрүөн олус баҕарара. Ойуун элэкэ лыҥкыр гынар ытарҕалаах эрдиилээх ойуулаах оһуордаах баҕаналаах сэргэлээх, энэлгэннээх тойуктаах эҥэлэр үөр сүөһүнү үүрэн үтүрүйэн илдьэн үөрбэнэн үөлэн үтэ өйүө оҥостор үрэнэй омуктар, хайыр таас үөрбэлээх хара хааргын таҥастаах хаҥлы туппут хаҥаайылар, муус кудулу далайы уоттарынан-күөстэринэн сандаарда сырдата олорор дьүкээбиллэр тустарынан кэпсээннэри бэрт кыра сааһыттан наһаа болҕойон иһиллэһэр буолара. Кини аҕатын уонна барыны бары кыайааччы-хотооччу чымпаны кытта ыраах дойдуларга сир көрө бултаан, бултаах астаах, таба аһылыктаах үрэхтэри, алаастары көрдүү үгүстүк барсара. Мэкчэ хоһуун өлбүтүн кэннэ баҕар дьоно уран тарбахтааҕын иһин ытыктыахтара эрэ эбитэ буолуо, хоһуун буолан 40 ураһа дьону баһылыктыырга аҥардас уус тарбах тутах этэ. Тоҥ биистэр Өрөгөчөй үгүс үтүө сирдэри билэрин, онно сирдиирин иһин баһылыгынан билиммиттэрэ. Бу быһаҕы убайа аҕатынаан уонна чымпалыын уһуннук сүтэр сайыныгар аҕалбыта. Тимир сэп кинилэр тордохторугар улахан күндү мал буолара. Эр дьон тимир сэби-сэбиргэли бултуурга уонна сэриилэһэргэ тутталлара, тимиринэн охторун, үҥүүлэрин уһуктууллара, котокооттору бастыҥ тимиртэн оҥостоллоро, дьахталлар үксүн муостаах хэбинэн тутталлара. Тааһынан тирии имитэллэрэ, муоһунан инньэ бүргэс оҥостоллоро. Тимир сэп-сэбиргэли ханнык эмэ дьону кытта кыргыһан кыайдахтарына эрэ ылаллара эбэтэр соҕуруу олохтоох тимир уустардаах сахалартан туохха эмэ атастаһаллара. Ньырбачаан кини убайыгар быһах хайдах быһыылаахтык тиксибитин билбэтэҕэ, ол эрээри убайа бу быһах иннигэр киһи тыыныгар турбута буолуо дии санаабат этэ. Ньырбачаан эмиэ хататын ылбыта уонна эмиэ чокуурун охсуолаан көрбүтэ. Бу сырыыга убайа хайдах охсорун өйдөөн хатат тимиринэн чокуур таас сытыы, чараас кырыытын халты охсубута. Эмискэ кыым сандаарыс гына түспүтэ. Ньырбачаан онтон эгди буолан тааһын өссө охсуолаабыта, таастан араас өҥнөөх кыымнар үөһээ-аллара аһыллыбыттара. Кыыс хататы саҕарга күүһүнэн буолбакка ньыматын эрэ табар наадатын өйдөөбүтэ. Инньэ гынан төһө да илиитин быһыта сыстар балачча эрэйдэнэн кыымы саҕарга үөрэммитэ. Сатаабатаҕын сатаан кини санаата арыый көнньүөрбүтэ. Ньырбачаан аны саппыйатыттан кыа ылан ол үрдүгэр хататын сахпыта, ол эрээри кыым түспүтүн да иһин кыата умайан охсубатаҕа. Тоҕо оннук буолара эбитэй? Оттон убайа иккитэ-үстэ эрэ охсоро, кыа тута буруолаабытынан барара. Кыыс кыатын туппахтаан көрбүтэ, кини сэрэйбитин курдук өрүс уорааныгар түүн сиик таппыт этэ. Ньырбачаан кыатын саппыйатыттан хостоон ылан күн уотугар чараас гына куурда уурбута, өр буолбатаҕа, күн уота начаас кыаны куурдубута. Ньырбачаан эмиэ хататтаах чокуурун ылан тэлгэтиллибит кыатын үрдүгэр охсуолаабытынан барбыта. Бу сырыыга кини үгүстүк охсо барбатаҕа. Кыым түһэрин кытта кыа тута буруолаабыта. Ньырбачаан убайа хайдах гынан күөдьүтэн үтүктэн кыаны ылан икки илиитинэн хардарыта тута-тута үрэн күөдьүтэн барбыта. Кыа сирэлийэн тахсыбыта, Тоҕо эрэ онтон Ньырбачаан олус диэн үөрбүтэ, тоҕотун бэйэтэ да билбэтэ. Кини туран эккирээмэхтээн ылбыта уонна кыысчааныгар «Уоттанныбыт буолбаат» диэбитэ, оттон кыыһа буоллаҕына «Ээ, оннук-оннук» диэн үөрэн өссө тэптэн үҥкүүлээбитэ. Ол эрээри Ньырбачааҥҥа уокка буһарарга тута туга да суоҕа, оттон сыгынах хоонньугар күҥҥэ иттэ сытарга сылаас этэ. Ньырбачаан хататын чокуурун кыатын кичэйэн, аны сиигирбэт гына суулаан мөһөөччүгэр уктубута, тахсан эмиэ отонноон сиэбитэ, өрүстэн киирэн уу испитэ. Аччыктаабыта тоҥмута ааспыта, арыый көнньүөрбүккэ дылы буолан, Ньырбачаан күн уотугар сыламнаан, сыгынаҕын төрдүгэр утуйан хаалбыта. Сыгынах хоонньугар Долгуҥҥа түөрэҥниир тыы курдук буолбатаҕа, өрүс үрдүнүү уорааннаах салгын эмиэ суоҕа, манна нам бааччы уонна ичигэс этэ. Кыыс муос оонньуурун кууспутунан уһуннук утуйбута. Күн сыгынах хоонньун эргийбитэ, улам намтаан тиит баһыгар түспүтэ. Салгын сөрүүкээбитэ, тула хараҥаран уонна тымныйан истэҕин аайы тулаайах кыысчаан түүрүллүөҕүнэн түүрүллэн, кумуйуоҕунан кумуйан испитэ. Сотору күн киирэн им балай хараҥа бүрүүкээбитэ, аҥыр хаахтаабыта, өллүргэлээх күлбүтэ. Кыыс тоҥон уһуктан кэлбитэ. Маҥнай утаа кини ханна сытарын өйдүү охсубатаҕа. Итин Итини-маны харбыалаан көрбүтэ, сыгынньах, тымныы сиртэн хакыр хатырыктаах сыгынахтан атыны тугу да булбатаҕа. Тула өртө хабыс-хараҥа, тыбыс-тымныы этэ. Эчи аччыктаабытын, туох буолбутун, ханна сытарын кыыс эрэйдээх дьэ өйдөөхтөөбүтэ уонна тымныы сиргэ умса түспүтэ, уйа-хайа суох иэйэн-куойан ытаан барбыта. Кини билигин ханна баарыай, бу им балай хараҥаҕа тугу булан үссэниэй, ким кинини көрүөй, харайыай, көмүскүөй, хараһыйыай? Урут ийэтэ баарына үчүгэй дэтэ. Ийэтэ сылаас, сымнаҕас илиитинэн куруут кинини араҥаччылыыра, куруук кинини харыстыыра. Оттон билигин Ньырбачаан эрэйдээҕи ким харыһыйыай? Ол да иһин бу тымныы, хараҥа тыаҕа туос аччык соҕотоҕун сытаахтаатаҕа. Оо, сүрүкэтиин! Ийэтэ эрэйдээх, кини киһи буолан улаатыан дэлэлээх баҕарда этэй, ону баара Ньырбачаан аны киһи буолар үһү дуо? Ыччака эчи тымныытыан, хараҥатыан, саатар уоттааҕа буоллар, кини уот отуннаҕына Мааҕын хататынан уот ылбыта дии, суох кэбис, түүҥҥү уот олус ыраахтан көстүмтүө, өстөөхтөрө көрөн эмиэ кэлиэхтэрэ. Хайдах эмэ халлаан сырдыырыгар тыыннаах тиийэрэ буоллар, оччоҕо сырдыкка оттуон син этэ дии санаабыта тулаайах кыысчаан, тэтиҥ сэбирдэҕин курдук тоҥон ибигирии олорон ытыырын быыһыгар. Хата туран отонноон көрдөҕүнэ, Ньырбачаан хараҕын уутун туора-маары сотон баран туран отонноон көрбүтэ. Ол эрээри күнүс кытара сытар отон түүн киһи хараҕынан көрбөт буоллаҕына ханна эрэ сүтэн суох буолан хаалар эбит. Илиитин иминэн кыыс биир да отону булбатаҕа. Кыһыытын, Ньырбачаан мааҕын сырдык эрдэҕинэ тоҕо үргээн сиэбигэр уктубатаҕай? Бу тымныы түүнү туоруура буоллар аны хаһаанар буолуо этэ. Ол икки ардыгар үрдүгэр модьугу үөгүлээбитэ. Эмискэччитэ бэрдиттэн Ньырбачаан соһуйан, баһын саба туттаат, сарылаабытынан олоро түспүтэ, бэл ытыырын тохтоппута. Куобахтыы сылдьар модьугу тэйиччи баран эмиэ саҥарбыта. Бу сырыыга Ньырбачаан модьугутун билбитэ уонна тута уоскуйбута. Сыгынаҕын төрдүгэр төннөн тиийэн түүрүллэн баран олороохтообута. Субу көстөн ааспыт өлөр куттал тымныыны, аччыгы баһыйан, кыыс арыый холкутуйбукка, хамсаан арыый ирбиккэ дылы буолбута. Модьугу кинилэр таҥаралара буолбатах этэ. Кинилэр таҥаралара кыырт. Кыырт мохсоҕол күнүһүн эрэ көтөр, оттон модьугу түүнүн көтөр. Баҕар кинилэр таҥаралара кыырт мохсоҕол эмиэ модьугу курдук түүнүн көтөрө буоллар, Ньырбачааны аһыныа-хараһыйыа этэ. Ньырбачаан дьонун таҥаралара кыырт мохсоҕол былыыр-былыр өссө Ньырбачаан төрүөн быдан иннинэ кинилэр төрүттэрэ эмиэ субу Ньырбачаан курдук ыксаан быстаран өлөрө бу буолан истэҕинэ биир хааһы тэбэн биэрбитэ үһү. Онон ол киһи өлбөтөх, тыыннаах хаалбыт уонна тоҥ биистэр төрүттэрэ буолбут. Онтон ыла кыырт мохсоҕол кинилэргэ таҥара. Кинини Ньырбачаан дьоно өлөрбөттөр этэ. Өлбүтүн буллахтарына да сиэбэттэр, син биир өлбүт киһи курдук тутан-хабан көмөн кэбиһэллэрэ. Кыргыһыыга киирэллэригэр улахан булду бултуулларыгар кини саҥатын үтүктэллэрэ, кини курдук сытыы, сылбырҕа, эр сүрэхтээх, кыайыгас-хотугас буолуохтарын баҕараллара. Ол гынан баран кыырт мохсоҕол күнүскү көтөр. Түүҥҥү көтөр эбитэ буоллар, баҕар, Ньырбачааны араҥаччылыа этэ. Модьугу куобах да быраҕан ааспат буолан, Ньырбачаан олус аччык. Кыыс ийэтин аҕатын, убайын, кинилэр сылаас тордохторун, куруутун уоттаах арааннарын өйдөөн эмиэ уйа-хайа суох ытаан бараахтаабыта. Уһунуон, тымныы түүн аччык күүттэххэ бу бүтэн ааһан биэрбэтиэн, онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс халлаан илин эҥэрэ сытыыламмыт Котокоон биитинии кылбачыйан, суһуктуйан барбыта, ыга баттаан турбут хараҥа халбарыйан, туох барыта аан бастаан өлбөөркөй сырдыгынан туолбута, бадарааннаах болоорхой уу түгэҕиттэн күөрэйэн тахсан иһэрдии сыыйа чуолкайданан ыраастыйан, тула барыта көстөр буолбута. Туос аччык дэлби тоҥон ньырбачаан халлаан сырдыыта сыккырыы тыына эрэ тиийбитэ, тииһэ ыпсыбат буола титирии-титирии туран амынньыар хомуйбута, уот оттунаары мас муспута, хататын кыатын ылан уот сахпыта, кыым кырдьык-хордьук кыаҕа хатана кыаҕа хатана түспүтэ, Ньырбачаан үрэн кинини сириэдиппитэ, ол гынан баран кыаттан уот маска хатана охсон биэрбэтэҕэ, кыыс араастаан омуҥнана сатаабыта да, кыата мэнээк умайбыта. Умайбыт кыатыттан уот хатыы сатыыр мастара олус суоннара. Түүн сиик тарпыттар этэ. Ньырбачаан ыксаабыта ама уот кыайан оттуо суох муҥа дуо? Ити ыксаллаах түгэҥҥэ кини били ийэтэ арааҥҥа уот отторун өйдүү түспүтэ уонна сахатын быһаҕын кыыныттан сулбу тардан ылбыта, ол быһаҕынан бастаан адьас кыра гына, онтон улам-улам улаатыннаран кыһа бэлэмнээбитэ. Ол кэнниттэн охто сытар хатыҥтан тиийэн туос ылан чап-чараас гына араҥалаабыта, барыта бэлэм буолбутун эрэ кэннэ Ньырбачаан хататын ылан уот сахпыта. Кыаҕа эмиэ уот хатаммыта, онно бэлэмнээбит маһын сыыһын туоһун саһаҕатын даҕайан баран үрэн сирилэппитэ. Уот туоска кыһааҥҥа хатанан умайдар умайан улам күүһүрэн испитэ. Сотору Ньырбачаан иннигэр кыракый кутаа умайан күүдэпчилэммитэ. Кыыс онно мас быраҕан биэрэн баран тымныыттан бөҕүөрбүт тарбахтарын оҕотун саратан, ириэрэ-ириэрэ үөрүүтүттэн эккирээмэхтээн ылбыта. Онтон иттимэхтии түһэн баран чугастааҕы мутугу, маһы таһан уотугар симпитэ, уот сотору тигинэччи умайбыта. Уотугар иттэн Ньырбачаан тоҥмута ааспыта. Ону кытта били кинини кууспут алдьархайдаах түүҥҥү кутталлар, санаалар-оноолор эмиэ хараҥаны кытта бииргэ халбарыйбыттара. Түүнү быһа титирээн утуйбатах кыыс оттубут уотун сылааһыгар таттаран утуйан хаалбыта. Кустаах күөлгэ Ып-ыраас чуумпу күннэр турбуттара. Таас кытылларын кылыгырыы сууйан туох да долгуппакка өрүс устан мэндэһийэ сыппыта. Силигилии сиппит будьурхай иирэлэр кытыл устун сэлэлии кэккэлииллэрэ, кыырпах былыт сыстыбатах, күн уоту кубарыччы сиэбит халлаанынан өрүс чугаһынааҕы элгээннэртэн сотору-сотору кустар көтөн силигирэһэн ааһаллара, тиэтэйэ-саарайа тураахтар даллаахайдаһаллара, кый үөһэнэн элиэлэр тэлээрэллэрэ. Күн уотугар сыламныы, утуктуу нухарыйан турар күөх тыаттан өрүскэ уулуу киирбит кыыл-сүөл маҥан туос тыылаах кыысчааны бэркэ муодарҕаан одуулаһаллара уонна аа-дьуо хойуу сэбирдэх быыһыгар киирэн сүтэллэрэ. Ньырбачаан сонугар үргээбит отоно өр буолбатаҕа, хата буор холомоттон булбут бытата балачча өр барбыта. Кини сугуннаах сирдэргэ тохтотолоон, холомоттон булбут туос иһитигэр үргэтэлээбитэ, ону хаппыт бытаҕы холбоон син үссэммитэ буолан испитэ. Утаттаҕына умса түһэн сытан өрүстэн уу ыймахтыыра. Иһэ тоттоҕуна чугаһынан туох да суох таастаах кытылга тахсан олорон убайа муоһунан оҥорбут кыысчаанын хоонньуттан хостуура, утары олордоро уонна били холомолортон булаттаабыт күөһүн бытархайдарынан туох кыыла биллибэт туос оонньуурдарын тэлгэтэн оонньоон ылара. Оччоҕо кини кыыһынаан иккиэн дуоһуйа кэпсэтэллэрэ. Ол эрээри муос кыыһа аата-суола суоҕа хайдах эрэ куһаҕана, ол иһин куруутун бииргэ оонньуур ниччатын доҕорун аатын биэрбитэ. Кинилэр үксүн Ньырбачаан дьонугар баарын саҕана оонньуур оонньууларын хатылыыллара. Ол гынан баран кэнники мүлчүргэннээх күннэр таах хаалбатахтара, саҥа оонньууа биллибитэ. Тыынан өрүс устун усталлара, Богдуу, Ньөөкүү бааллара эбитэ буоллар бука тоҥ бистэр уонна туматтар буолан сэриилэһэ оонньуохтара эбитэ буолуо. Оттон Ньырбачаан соҕотоҕун билигин Соһо кырааскалаах кыһыл таҥастаах өстөөхтөрү саныан да куттанара. Ньырбачаан ол курдук аччыктаатаҕына отонноон, сугуннаан сиэн, көнньүөрдэҕинэ кумах кытылыгар сууна сөтүөлүү оонньуу өрүс хоту аллараа устан испитэ. Хонук-хоннох, күн аастах аайы аҥардас отон аһылык биллэн барбыта. Кыыс олус көтөхтөрбүтэ, наар биир отонтон олус салгыбыта, онуоха эбии бытата эмиэ бүппүтэ. Ньырбачаан атын тугу эмэ сонун аһы булунуон баҕарбыта. Өрүскэ балык үгүс этэ, чугастааҕы күөллэр куһунан-хааһынан толорулара, иэннэрэ харааран уу кытыытыгар сордоҥнор тахсан күн уотугар сыламныы турар буолаллара. Ньырбачаан дьоно сутуку илиминэн талах туунан балыктыылларын өйдөөн ылбыта, олору кини сатаан оҥорор кыаҕа суоҕа, оҥорорго сананан да көрбөтөҕө. Арай убайа атаранан бултуурун үтүктэн синньигэс талаҕы быһаҕынан уһуктаан баран кытыыга тахсан турар сордоҥнорго үөмсэн көрүтэлээбитэ. Ол обургулар кыыһы ыраахтан көрө охсон, туох да тыаһа-ууһа суох үөс дириҥҥэ соҕотохсо сундулус гынан хаалаллара, кэннилэриттэн чэпчэки былыыс өрүкүс гынара. Ньырбачаан онтон кыһыйан чычаас ууга кэһэн киирэн дьараҕа мустар быыкайкаан балык ыамаларын тута сатыыра да, уон тарбаҕын быыһынан саккырыыллара. Хомуһунан уу отунан ыга үүммүт өрүс элгээннэригэр кус-хаас олус элбэҕэ. Кинилэр саҥалара түүн аайы Ньырбачаан уйулҕатын көтүтэллэрэ. Ол курдук тула маап-маатырҕас, чып-чыыбырҕас, булт-ал ас ортотугар иһэн булчут удьуора ама хоргуйан өлүөх бэйэтэ буолуо дуо? Суох. Кини хайдах да ити тылы тула өртүгэр ыһыллан сытар астан ылан аһаатаҕына сатанар. Хайа булт диэн кинилэр былыр-былыргыттан аһыыр астара, таҥнар таҥастара этэ дии. Тулалыыр баай айылҕа кинилэр хайа баҕарар күн ылан аһыыр хаһаастара буолара дии. Ньырбачаан ону сатыан эрэ наада, үчүгэйдик аттаран өйдүөххэ, араас ньыманы сыымайдыахха. Биир киэһэ күн тиит төбөтүгэр түһүүтэ Ньырбачаан өрүстэн бэрт чугас биир элгээн күөлгэ тиийэн кэлбитэ. Соччо улахана суох күөл кытыыта хомуһунан, өлөнүнэн үмүрүччү үүммүт этэ. Ньырбачаан күөлгэ ситэ тиийбэккэ эрэ өй-мэйдээх тулуйбат кус-хаас аймалҕанын истибитэ уонна кыракый өнньүөһүнэн туораан тахсыбыта. Күөл үрдүнэн кустар туохтан эрэ үргэн хара былыт курдук бөлөх-бөлөх бөлөх-бөлөҕүнэн көтөн күүгүнээн тахсаллара. Хомус үөһүгэр эмиэ төттөрү түһэн барылаһаллара. Ньырбачаан бачча үгүс мустубут күөлүн саллар сааһыгар харахтыы илигэ. Кини манна тохтуурга быһаарынан тыытын кытыыга талах быыһыгар таһаарбыта, күөл кытыытынааҕы ыга үүммүт үрдүк хомус ыраас ууну көрдөрбөт этэ. Ньырбачаан күөл ортотугар ыраас уутугар туох буоларын көрөөрү халдьаайы сыырга ууну өҥөйөн турар чаллах тииккэ ыттыбыта. Тиит үс салаатын икки ардыгар олоруохха олус табыгастаах миэстэлээҕэ. Ньырбачаан онно тахсан оҥостон олорунан кэбиспитэ. Күөл үрдэ күн уотуттан көмүс өҥүнэн дьирибинии оонньуура, салгын сылыйдаҕына араастаан хоҥкулдьуһар, саһархай киистэ төбөлөөх күөх хомус үөскэ ыраахха диэри үтэн киирэрэ. Күөл ортоку уутун ырааһыгар араас кустар хараара усталлара. Хомус быыһа эмиэ эймэҥнэс кус этэ. Ийэ кустар күөх от быыһынан оҕолорун батыһыннаран аргыый сылдьырыһаллара. Сэрэхтээх Сара көҕөттөрө бэйэлэрэ көстүбэккэ хомус ортотугар олорон аргыый маатырҕаһаллара, кинилэр аҕай буолан сир-сир аайы чөркөйдөр тыргынаһаллара, ууну күүскэ таһыйан дайан субу көтүөх курдук ураанайдар хараарыҥнаһаллара, күөл ортотугар олус хойуутук бөлөхтөөн умсаахтар усталлара. Кинилэр уу түгэҕиттэн ас көрдөөн сотору-сотору умсаллара, Ньырбачаан умсаахтар уу түгэҕэр түһэллэригэр хайдах эрэ киһи күлүөх бөкчөс гыналларын бэлиэтии көрбүтэ уонна иһигэр кинилэри бөкчөстөрүнэн ааттаабыта. Ньырбачаан көрөн олордоҕуна күөл куулатынан маатырҕаабытынан атыыр көҕөн көтөн тахсыбыта, кини кэнниттэн тута күөл үрдэ оргуйа түспүтэ. Халлаан хараҥарар куһа көтөн күүгүнээбитэ. Ньырбачаан кинилэри туох айылаах үргүттэҕэй дии санаан мунаара олордоҕуна, куула тыаттан биир улахан баҕайы киһи Ураҕас туппутунан бу мадьалыйан киирэн кэлбитэ. Уһун уу отун быыһынан кини бэйэтэ барбах барыҥнаан эрэ көстөрө, арай хомус үрдүнэн ураҕаһын төбөтө чочоҥнуура. Ньырбачаан сүрэҕэ эмиэ бар гына түспүтэ уонна санаатыгар көстүмээйэбин диэн саһан ньыкыс гыммыта. Куулаттан киирбит киһи олус модьу, олус уһун ураҕаһы туппутунан ыстаанын да өрө тардынар бокуойа суох тиэтэйэ-саарайа күөл диэки киирэн испитэ. Арай ол иһэн ураҕаһын ыһыктаат, тас иэнинэн тиэрэ барбыта. Ньырбачаан халтарыйан оҕуннаҕа дии санаабыта, онтон көрөн олордоҕуна киһитэ түөрт атах буолан хааман барбыта, били ураҕас хаалбыта. Дьэ манна эрэ Ньырбачаан ханнык да киһи буолбатаҕын, эһэ кустуу киирбитин билбитэ уонна тута үөрэ чэпчии түспүтэ. Ньырбачаан убайа эһэ өйүн туһунан үгүстүк кэпсиирэ. Онон кини эһэ ураҕастанан куһу үүрэрин, ол кэнниттэн от быыһыгар тахсан саспыт кус оҕолорун илдэтэлээн, ичигэстээн сиирин билэрэ. Өссө убайа киниэхэ эһэ туппут куһун хонууга таһааран кэккэлэччи уурар, ону улахан куһу кыра куһунан уларытан ыллахха билбэт, ахсаана эрэ баар буолуохтаах диэн кэпсиирэ. Ол икки ардыгар эһэ эмиэ киһи курдук икки кэлин атаҕар турбута, кини бадаҕа хойуу от мэһэйдээн тугу да көрдөрбөтүттэн инньэ гынар быһыылааҕа. Эһэ ону-маны көрөн лэкээриҥнии икки кэлин атаҕынан хааман күөл диэки киирэн испитэ. Бу да сырыыга эһэ ырааппатаҕа, икки ытыһын охсунаат тас уорҕатынан иттэннэри барбыта. Ньырбачаан дьэ өйдөөбүтэ, эһэ атаҕын анныттан көтөр үгүрүөлэттэн соһуйан, ытыһын охсунаат тиэрэ барарын. Ол туһунан дьоно киниэхэ үгүстүк кэпсииллэрэ эбээт. Эһэ буоллаҕына иккистээн охтон баран муодарҕаабыттыы от быыһынан баһын лэкээриҥнэтэн тула көрүтэлээбитэ, онтон үгүрүө көппүт сирин эмиэ сыллаан көрбүтэ. Ньырбачаан быһылааннаах суолун умнан эһэ ити быһыытыттан һык диэн күлбүтэ. Хата эһэтэ ыраах уонна тыала утары буолан күлүү гыналларын сэрэйбэккэ айанын салҕаабыта. Эмиэ турбута. Бу сырыыга үһүс үгүрүө адьас күөл кытыытынан көтөн тахсыбыта. Эһэ эмиэ өмүрэх эмээхсиннии ытыһын охсунаат ууга тас иэнинэн барбыта. Сотору уу чоккураабытынан тахсан кэлбитэ, түөрт атаҕар туран ыт курдук илгистэн тэбэммитэ. Ньырбачаан хаһан да өтөрүнэн күлбэтэҕин күлбүтэ. Кырдьыга да итиччэ улахан баһараҕай кыыл өмүрэх эмээхсиҥҥэ дылы соһумтаҕайа кинини бэркиһэппитэ. Өссө киһи курдук эмиэ тугун ытыһын таһыныытай, ким барыта күлүөн сөбө. Эһэ көрүдьүөһүн көрөн Ньырбачаан улаханнык көнньүөрбүтэ, күн киирбитэ. Ньырбачаан кус-хас чыыбырҕас күөлүгэр хайдах эһэ бултуурун көрө олорон нухарыйан барбыта, сылаас түүн буолан көнньүөрэн уонна бэйэтин куттала суоҕунан ааҕынан Ньырбачаан утуйан хаалбыта. Дьиэтиттэн, дьонуттан арахсыаҕыттан ыла арааһа кини бастакы нус-хас утуйуута эбитэ буолуо. Күн киирэрин кытта кус-хаас саҥата өссө хойдубута, күнүс хомустан быкпат сэрэх кустар ыраас ууга тахсыбыттара. Күнүс ыраах бүөрэмдьи сиргэ аһаабыт кустар эбии кэлбиттэрэ, эһэ бултаан бүппүтэ. Ирдээн муспут кустарын ньэлбэнэн баран тотон тыатыгар тахсыбыта. Түүн үөһэ лаппа ааһыытын саҕана халдьаайы сэппэрээктэр быыстарыттан уһуктаах кулгаахтаах кулгааҕыгар хара киистэлэрдээх мытыгыр сирэйдээх кыыл аргыый аҕай тыаһа суох быган кэлбитэ. Кини киэҥ алаа харахтарынан тула өртүн болҕомтолоохтук көрүтэлээбитэ. Өскөтө Ньырбачаан Дьиҥнээх булчут эбитэ буоллар, бу нус-хас утуйа сытар тиитин аан бастаан кини соҕотоҕун эрэ булбут буолбатаҕын бука эндэппэккэ билиэ уонна сэрэниэ этэ, ити баараҕай чаллах тиити кини быдан инниттэн чугас эҥэрдээҕи тыалары кэрийэн бултуур, атыыр бэдэр тохтоон сынньанан ону-маны көрөн-истэн ааһар сир гыммыта ырааппыт этэ. Бу түүн эмиэ бултуур ыырдарын кэрийэн баран кэлэн сынньаныах буолбута, Кини тиитин сытыттан биллэҕинэ букатын көрбөтөх-билбэтэх кыыла ыттан бас билбит этэ. Бэдэр кыыс сытын ылаат кыыһыран туох да саҥата суох маҥан бөдөҥ тиистэрин килэҥнэппитэ, онтон оргууй үөмэн кэлэн тиити сытырҕалаабыта, өрүтэ уунаҕалаабыта, тииккэ ыттабын дуу, ыттыбаппын дуу диэн мунаарбыттыы төттөрү-таары сыбдылдьыйбыта. Бэдэр чэрэгэр кулгаахтааҕа, эбириэн түүлээҕэ. Харахтара саһархай этилэр. Кини түүнүн атын кыыллар кыайан көрбөт кэмнэригэр олус бэркэ көрөрө, ол да иһин түүнүн бултуура. Үрүҥ бөҕө аһыылара баппаҕайдарыгар кистэнэ сылдьар токур сытыы тыҥырахтара кинини суостаах адьырҕа оҥороллоро. Оннооҕор эһэлэр, бөрөлөр бэдэри кытта соччо тыытыһыахтарын баҕарбаттара, дьулайан тумнан ааһаллара. Оннук адьырҕа кыыл утуйа сытар соҕотох кыракый кыысчааҥҥа аанньанан ааспат алдьархай буолан ааҥнаабыта. Ньырбачаан буоллаҕына ханнык куттал суоһурун баттатан да билбэккэ, хаҥас өртүгэр эргиллэн баран өссө утуйуон баҕарбыта, онуоха хоонньугар укта сылдьар муос кыысчаанын чочоччу ууммут илиитигэр ыарыылаахтык кэтиллэн уһукта биэрбитэ. Хараҥа халлаантан толору ый көрөн турара. Ыйдаҥа мөһүүрэ толбонунан күөлү дуйдуура, эмискэ кини аллараа Тиит төрдүгэр ханнык эрэ уһун синньигэс күлүк тыаһа-ууһа суох элэкис гыммытын көрөн аһарбыта. Букатыннаахтык уута көппүтэ. Аллараа тиити тула көтө сылдьар кыыл бэдэр буоларын уонна киниэхэ үтүөнү санаабатын Ньырбачаан этинэн-хаанынан сэрэйбитэ. Бэдэр бөрө буолбатах. Ол эрээри бөрөттөн итэҕэһэ суох сиэмэҕин уонна кини маска олус үчүгэйдик ыттарын Ньырбачаан билэрэ. Кыыс ханна да куотар сирэ суоҕа, ыксыы түспүтэ. Бостуой маскаттан тыытыгар хоммута буолбатаҕыан, дьэ бу тиити тула көтө сырбаҥалыы сылдьар өлөр өлүүттэн кини хайдах быыһанар? Ньырбачаан убайын быһаҕын харбаабыта. Быһах тимирэ тымныы уонна сытыы этэ. Ол гынан баран уончалаах кыысчаан быһахтаах да буоллар, мөлтөх илиитэ кинини адьырҕаттан быыһыа үһү дуо? Токур сытыы тыҥырахтардаах суон модьу атахтарынан кини быһахтаах илиитин тэһиппэккэ киэр хаһыйа турдаҕа. Ньырбачаан атын утарылаһыахха айылаах туох сэптээҕин-сэбиргэллээҕин харбыалаан көрбүтэ да, тайах чарааһа матаҕатыттан уратыны тугу да булбатаҕа. Илиитэ моонньугар кэтэ сылдьар тайах чарааһын бигиирин кытта Ньырбачаан өйүгэр эмискэ санаа кыыма күлүм гыммыта. Кини быһаҕын кыыныгар төттөрүкпүтэ уонна тиэтэл бөҕөнөн хататын чокуурун уонна кыатын хостуобута. Ол икки ардыгар кыыл маска ыттан барбыта. Тыаһаабатар даҕаны икки бууттаах ыарахан кыыл ыттан тахсан иһэриттэн мас дьигиһийэн ылбыта. Аны билигин туох барыта кини түргэн туттуутуттан тутулуктаммыта. Ньырбачаан салҕалас силиилэринэн хататынан чокуурун охсуолаабыта. Кини олус тиэтэйэрэ. Сыыһа-халты охсуолаан биир да кыымы биир да кыымы кыайан сахпатаҕа. Тиит дьигиһэйэриттэн сэрэйдэҕинэ, кыыл бэрт сэрэхтээхтик улам чугаһаан, үөһэ тахсан испитэ. Бадаҕа кини да урут бултаспатах, көрсүспэтэх биллибэт өстөөҕүттэн тардынан сэрэнэн аргыый бигээн хамсанара. Чокуурун балачча охсуолаамахтаабытын кэннэ кыым дьэ кылах гыммыта, ол гынан баран кыаҕа кыайан хатамматаҕа. Ньырбачаан эмиэ кыымы сахпыта, бу да сырыыга кыым эмиэ умуллубута. Кыыс ытыы сыһа-сыһа сымыһаҕын быһа ытыран туран чокуурун хататынан харса суох сабаабыта, суох ити курдук оҕустаҕына туох да тахсыа суох. Ньырбачаан салҕалыы салҕалыыр илиилэринэн бигээн таас саамай чараас өртүн булан күнүс сахпытыныы хататынан сыыйа охсубута, кыым ыһылла түспүтэ. Алларааттан кыыл эмиэ ол уоту көрөн тохтуу түспүтэ. Ол эрээри кыым умулларын кытта сэрэнэн эмиэ үөһэ ыттыбытынан барбыта. Бу сырыыга кыыс кыаҕа хатаммыт кыымы үрэн сириэдиппитигэр улам улаатан барбыта, маҥнай отон саҕа, онтон кыһыл чох саҕа буолбута. Кыыл Ньырбачаан олорор сиригэр бу тиийэн кэлбитэ. Кыыс кыымын күөдьүтэн баран сонун эҥэринэн хаххалыы тутан кэтэһэн турбута, икки салаа икки ардынан бэдэр бытыктаах сирэйэ бу мытырыс гыммыта. Онуоха Ньырбачаан сарылыы түһэн баран сириэдийбит кыатынан кыылы муннуга аспыта. Соһуччута бэрдиттэн уонна уоттан куттанан кыыл икки кэлин атаҕынан тииккэ кыайан тутуммакка ньааҕынаабытынан аллараа куугунаабыта. Онтон сиргэ тиийэн ньылк гына түһэр тыаһа иһиллибитэ, ити кэнниттэн муннун уокка сиэппит кыыл араастаан тыбыырбыта, ытырдыбыта уонна ойуур быыһыгар киирэн сүппүтэ. Ньырбачаан булугас, хомоҕой өйө өссө биир мүччүрүйбэт өлүүттэн быыһаабыта. Сарсыардааҥҥа диэри утуйбакка бэдэр эмиэ Эмиэ төннөн кэлиэ диэн Ньырбачаан хататын чокуурун бэлэмнии тутан кэтэһэн олорбута. Бэдэр кэлбэтэҕэ. Быһыыта бэйэтин кыайтарбытынан ааҕынан бэркэ сөбүлүүр миэстэтин уот курдук саллыылаах, сэбилэниилээх биллибэт өстөөҕөр туран биэрбитэ. Күн тахсан ылаарытын саҕана кыыл чахчы эргийбэт буолбутун билэн эрэ баран Ньырбачаан бэрт сэргэхтик чэпчэкитик нуктаан ылбыта. Онтон уһуктаат тиититтэн аллара түспүтэ. Олус аччыктаабытын кини. Манна эрэ билбитэ, санаатыгар баҕар эһэ бултаабыт куһун оҕолорун мунньан, кэккэлэһиннэрэн уурталаан баран хаалларбыта буолаарай диэн бэҕэһээ киэһэ эһэ сынаҕалаабыт сирин тиийэн көрүөлээбитэ. Эһэ сииги хаалларыах бэйэлээх буолуо дуо, хата түүлэри, өҥнөрү барытын мэҥиэстибит этэ. Ньырбачаан күөл кытыытынан төннөн баран истэҕинэ, иннинэн адьас чугас уу кытыытынан кус оҕолоро устан сылдьыгыраспыттара. Күөл кытыытыгар аччыктаан иэдэйэн олорон Ньырбачаан ону ымсыырбыттыы одууласпыта. Элбээн Ньырбачаан күнүс тыаҕа тахсан сугуннаан, отонноон сиэн үссэммитэ, оттон хоммут чаллах тиитин таһыгар тыаттан мас бөҕөнү таспыта. Бу түүн Кини тииккэ ыттыбакка уот оттунан, ол уотун кытыытыгар хонорго быһаарыммыта. Уоттаах ичигэс уонна ордук эрэллээх буолуохтааҕа. Ньырбачаан билигин кыһыл таҥастаах өстөөхтөртөн балачча тэйбитинэн, онон куттала ааспытынан аахпыта. Кыыс киэһэ күн киирэн сөрүүн буолуута оттубут кутаатын буруота чуумпу, сииктээх салгыҥҥа үөһэ тахсыбакка күөл үрдүнэн үллүктүү тэнийбитэ. Бэҕэһээ киирбит кэмигэр куула тыаттан эһэ эмиэ киирэн ол быыһынан үллэрэҥнээн көрөн баран, икки кэлин атаҕар туран буруону сытырҕалаат сөбүлээбэтэхтии кигинэйэ-кигинэйэ төттөрү тахсан атын күөллэргэ дьаадыйбыта дьаадьыйбыта. Кыыс күөл кытыытыттан үргээбит былырыыҥҥы лаҥха кураанах отун үрдүгэр чөкө түһэн оҥостон олорон, бэдэр эмиэ кэлиэ диэн түүн утуйбакка санаммыта. Ол эрээри түүн үөһэ ааһыыта уотун сылааһыгар сылаанньыйан өлөрдүү утуйан хаалбыта. Ньырбачаан сымнаҕас окко уот сылааһыгар олус үчүгэйдик утуйан, күн тахсыытын эрэ иннинэ уһуктан кэлбитэ. Уота умуллан, үрүҥ күгэнин күлүнэн бүрүллүбүт, бэйэтэ өссө утуйуох киһи дьагдьайан уһуктубут этэ. Ньырбачаан ойон туран арыычча кылайан сытар чохторго эрдэттэн бэлэмнээбит амынньыарын тоһуталаан быраҕаттаабыта, кутаатын күөдьүппүтэ, сотору тииттэр оһуу-тоһуу төбөлөрүн өҥөйөн күн барахсан күлүмүрдээбитинэн бу тахсан кэлбитэ, туох барыта чаҕылыйа, үөрэ-көтө түспүтэ, Ньырбачаан санаата эмиэ көтөҕүллүбүтэ уонна сууна күөл кытыытыгар киирбитэ. Кытыы оттон адьас атаҕын тумсуттан кынаттарын туутун үргэммит эп эмис сара көҕөн устан киирбитэ. Кинини үргүппүт Ньырбачааны сөбүлээбэтэхтии икки өртүнэн кынчыатаан көрө-көрө тугу эрэ саҥарбыта. Ньырбачаан бу кинини аанньа ахтан куттаммат эмис нэс кустартан хайдах эмэ бултаһан ылан сиир киһи дии санаан ааспыта. Кыыс кус хайдах тиэтэйбэккэ оттор быыстарыгар киирэрин көрөн турбахтаан баран уу иһээри төҥкөйбүтэ, Чоҕулуччу көрбүт быыкайкаан синньигэс сирэйдээх кыысчаан ууттан кинини өҥөйөн көрбүтэ. Сирэйин күн уота харааччы сиэбит этэ, кыракый уостарын оҕолоро дэлби хатырыктыйбыттар. Кыыс ууга төҥкөйбүтүгэр суон биир сүүмэх гына өрүммүт баттаҕа санныттан халтарыйан ууга намылыс гыммытын харбаан ылбыта. Ньырбачаан баттаҕын суһуоҕун харбаан ылаат, «Бэйэ эрэ баттахпынан мин кустарга туһах хаттахпына дии санаабыта диэн санаабыта. Уу иһээт сирэйин онон-манан илитиммитэ да отуутугар ойон тахсыбыта. Ньырбачаан хаһан да кыргыллыбатах уп-уһун суһуоҕун өрүммүтүн ылан өһүлэн көрбүтэ, такымыгар тиийэр уһун уонна хойуу этэ. Үгүһү эргитэ саныы барбакка Ньырбачаан убайын быһаҕын ылан сүүмэх баттаҕы быһа баттаабыта уонна туһах хатан киирэн барбыта. Кыыс Оҕо ийэтэ иҥииринэн сабы хайдах хатарын үгүстүк көрбүтэ. Сороҕор убайын таҥаһа алдьаннаҕына абырахтыыр да этэ. Арай сон, этэрбэс курдук улахан эрэ иистэри сатаабата, ону убайа бэйэтэ тигэрэ. Ньырбачаан өр гымматаҕа, үс туһаҕы хатан кэбиспитэ. Онтон күөлүгэр эмиэ киирэн этэрбэһин уста биэрэн ууну кэһэн кытыытынан устар кустар орохторо манна буолаарай диэн хомуска баайталаабыта. Эдэр булчут төтөлө суоҕа, субу иҥниэхтэрэ диэбиттии кытыыга тахсан кэтэһэн олорбута, сотору-сотору киирэн туһахтарын көрүтэлиирэ, ол гынан баран кустар кинини билэннэр дуу эбэтэр аһыыр сирдэрэ уларыйан дуу кини туһаҕар чугаһаан биэрбэтэхтэрэ. Күн ортотугар диэри кыыс күүтэ сатаан баран салҕан аччыктаан эмиэ тыатыгар тахсан отонноон сиэбитэ. Бу сырыыга кини Куула тыатыгар үүммүт дьэдьэн угугар түбэспитэ. Дьэдьэн барахсан ситэ буһа илик отоҥҥо тэҥнээх буолуо дуо, Ньырбачаан тииһэ кыйан эрэ тохтообута. Онтон хаһаана туос иһитигэр үргээбитэ. Отуутугар ыкса киэһэ эрэ эргиллэн киирбитэ. Киирээт да чуо Санаан кэлбит киһи быһыытынан туһахтарыгар ааспыта эмиэ этэрбэһин устан киирэн көрүтэлээбитэ. Бастакы туһаҕар биир кус иҥнэн баран быһа тардан барбыт этэ, туһаҕын быһаҕаһа эрэ хаалбыт. Иккис туһаҕа субуллан хаалбыт, бадаҕа бэйэтэ сыыһа иитэн кус кэһэн барбыт. Үһүс туһаҕа букатын да суоҕа. Кыыс туһаҕын баайбыт хомуһун төрдө эрэ чоройон турара. Ханнык эрэ бөдөҥ кус хомуһу быһа тарпыт. Ньырбачаан хомойон ытаабатаҕа эрэ, ол эрээри санаатын түгэҕэр тоҕо эрэ эрэл үөскээбитэ. Үс туһаҕын үһүөннэрин кус таарыйбыт, ол гынан баран бэйэтин сыыһатыттан бултуйбатах. Өскөтүн ити сыыһаларын көннөрөн ииттэҕинэ кини бултуйуон сөп эбит. Ньырбачаан эмиэ баттаҕыттан сүүмэх ылан туһах хатар түбүгэр түспүтэ. Бу сырыыга кини туһаҕын кус быспат, арыый модьу гына хаппыт да, тыаттан мас быһан киллэрэн туһахтарын онно баайталаабыта. Ол курдук кини түөрт туһаҕы ииппитэ. Сарсыарда күн кылбайа тахсыыта Ньырбачаан уһуктан, сыыры таҥнары күөлгэ сүүрэн тэлэмээттэнэн түспүтэ, бастакы бөлкөй хомус тумсугар ииппит туһаҕар туох да суоҕа, туһаҕа букатын да тыытыллыбакка төгүрүйэн турара. Иккис, үһүс да туһахтарга кураанахтара. Эмиэ мэлийэр киһи буоллаҕым дуу диэн саныы-саныы Ньырбачаан тиһэх туһаҕар барбыта. Икки бөлкөй от икки ардынааҕы дьиэлигэскэ тиийэ илигиттэн туох эрэ мөхсөр тыаһын истибитэ. Оо, үөрүү! Иҥнибит! Ньырбачаан туох да бокуойа суох сүүрэн тиийэн туһахха иҥнэн баран мөхсө олорор сарас көҕөҥҥө илиитинэн моонньугар түспүтэ, кус кыыс сирэйин-хараҕын кынаттарынан сыбаабыта, сабаабыта Ньырбачаан кус көп түүлээх моонньугар сытыы тиистэринэн түспүтэ. Бу эрчимнээх кынаттардаах улахан куһу онтон атын кини ханнык да ньыманан өлөрөрүн өйдөөбөтөҕө. Хойуу түүлээх кус моонньун толору уобан булчут кэбирэх өҥүргэһи үлтү ыстаабыта, көҕүн аҕыйахтык кынатын даллаҥнатаат, хамсаабат буолбута. Ньырбачаан куһун арааран ылан баран туһаҕын көннөрөн хат ииппитэ. Бултуйан олус үөрэн кыысчаан отуутугар төннүбүтэ. Уотун күөдьүтэ охсоот, Ньурбачаан аан бастакы булдун үргээбитинэн барбыта. Аҕата, убайа кус өлөрөн кэллэхтэринэ кини ийэтигэр көмөлөһөн куруутун үргэһэр буолара, онтон ийэтэ өлбүтүн кэннэ бэйэтэ да астыырга үөрэммитэ, онон куһун түргэн үлүгэрдик үргээн, иһин хайытан ыраастаан, үтэһэ оҥорон уотугар үөрэн кэбиспитэ. Куһа уот диэки өртө буһан сырылаатар эрэ эргитэн биэрэрэ. Астыырын быыһыгар айаҕын хамсана сылдьара, куһун хаһатын сыатын ылан сиэбитэ, атаҕын ылан ыстаабыта. Үөлүллүбүт кус өр буолбатаҕа буспута. Ньырбачаан кус этинэн дьэ киһилии астына тото-хана аһаабыта. Эмис кус этэ барахсан ама отон, сугун аһылыкка тэҥнээх буолуо дуо? Ньырбачаан тотон-ханан санаата көнөн Күүһүгэр күүс эбиллибиккэ, санаатыгар санаа салҕаммыкка дылы буолбута. Кини оонньуурун тэлгэтэ оҥхоонньуттан кыыһын ылан, кини кыыһын бэйэтиттэн букатын араарбат этэ, бултуу барарыгар доҕор гына илдьэ сылдьара. Утары олордон оонньообута, күнүс соҕотоҕун букатын умнан, икки киһи курдук кэпсэтэн-ипсэтэн, күлсэн-салсан барбыта. Ньырбачаан доҕотторо Ньыччааны, Ньөөкүнү, Богдууну кытта бииргэ оонньуур оонньууларын хатылыыра, оттон билигин тоҕо эрэ атыны оонньообута. Ньырбачаан доҕотторунаан тыаҕа тахсыбыттара, Богдуу уонна Ньөөкү кэннилэриттэн кыргыттар батыспыттара. Кинилэр тыаҕа тахсан ырааппыттарын кэннэ тыа баһын сатарытан суор кыламмыта. Истиҥ эрэ, Ньырбачаан Богдууну тохтоппута, суор хаһыытыыр. Оҕолор тохтоон истэн турбахтаабыттара, онтон Ньөөкү төгүрүк төбөтүн олбу диэки эргичиҥнэтэн мүлүрүҥнэппитэ. Суох, ити суор буолбатах, атын диэбитэ кини. Богдуу бэриммэтэҕэ, ити суор, киниттэн атын ким суордуу хаһыытыай? Богдуулаах Ньөөкү куруутун мөккүһэр этилэр. Ньырбачаан ону үтүктүбүтэ. Ол да гыннар истигэнинэн Истигэннээх кулгааҕа чуорунан, кыыллар саҥаларын билэринэн Ньөөкү хайаларын да ырааҕынан баһыйара. Кыргыттар кыргыттар туох диэний хайаларын да диэки буолуохтарын билбэтэхтэрэ, Богдууттан толлоллоро, оттон Ньөөкү сыыспатаҕар эрэнэллэрэ. Оҕолор Оонньуулларыгар куруутун буоларын курдук Ньырбачаан мөккүөрү Богдуунан түмүктэппитэ. Оҕолоор, Баран көрүөҕүҥ, оччоҕо суорун дуу, суор буолбатаҕын дуу билиэхпит. Оҕолор туох хаһытыырын көрө барбыттара. Кинилэр талахтарынан, сэппэрээктэринэн ыга үүммүт сииктээх тыа устун саҥата суох бэйэ-бэйэлэрин батысыһан баран испиттэрэ. Бастаан испит саамай көрүгэстэрэ Богдуу эмискэ тохтуу түспүтэ уонна оҕолоругар сапсыйаат хаптас гынан суон тиит кэннигэр саспыта. Оҕолор өссө тугу да көрө илик да буоллаллар кинини үтүктүбүттэрэ. Кинилэр саһан сытан сэрэнэн өҥөйөн көрбүттэрэ мастар быыстарынан кимнээх эрэ күлүктэрэ элэҥнэспиттэрэ. Баараҕай тиит төргүү мутугар биир убайар уот кыһыл таҥастаах киһи тахсан олорон суордуу укуланара алакыы алакыы киниэхэ сис ортотуттан эмиэ суордуу хаһытан хардараллара Клуп, клуп, чолуп, чалып. Ньөөкү сэргэх кулгааҕа сыыспатах этэ, оҕолор суордар буолбатахтар билбиттэрэ уонна көстүмээйэбит диэн хаптайыахтарынан хаптайан от-мас күлүгэр сөрүөстэн төттөрү сыылбыттара. Ньырбачаан оҕолоругар ойуу нэлэкэ эппитин хатылаабыта: хара суор хаһыытаатаҕына хаан тохтор. Аллараа үрэх куулатыгар иирэ быыһыгар киирэн Көстүбэт буолаат оҕолор бууттара быстарынан дьонноругар тыллыы тэбиммиттэрэ, Ньырбачаан төрдүөннэрин тэҥҥэ сырыһыннарбыта, аҕылаһан-мэҥэлэһэн кэлэн оҕолор тугу көрбүттэрин дьонноругар кэпсээбиттэрэ. Өрөгөчөй, Ойуу Нэлэкэ, Чымпа оҕолор кэпсэллэрин олус болҕойон истибиттэрэ уонна хайҕаабыттара. «Олус сотору кэлиэхтэрэ дии санаабат этим», диэбитэ Ньырбачаан убайа Өрөгөчөй. «Бэҕэһээҥҥи диэри уҥа үрэҕинэн сылдьыбытым да туора киһи суола биллибэт этэ» Сирдьиттэрэ суоҕа эбитэ буоллар сотору суолу тобулан кэлиэхтэрэ суоҕа этэ, Чымпа Өрөгөчөйү өтөрү көрөн таһаарбыта. Ньырбачаан Чымпаны куруутун да куттана көрөрө, бу сырыыга убайын иһин куттана санаабыта. Эн аһыныгас санаан туох да алдьар туох алдьархайга тириэрдэн иһэр. Мин тураах тарбах сирдээбитэ буолуо дии санаабаппын, Өрөгөчөй чымпаны эмиэ утары көрбүтэ. Бу икки икки хоһууттар көрсүүлэрэ икки сытыы котокооннору биилэринэн утарыта туппукка маарынныыра. Ойуун эрэкэ кинилэри тохтоппута. Ким сирдээбитин сирдээбэтэҕин быһаарар кэм буолбатах, кэлбиттэрэ ол баар куһаҕана, диэбитэ кини холкутук. Хайдах көмүскэнэри сүбэлэһиэҕиҥ. Ньырбачаан Оонньуутугар өстөөхтөрү кытта кыргыһыы букатын атын тосхолломмута. Өстөөхтөр иһэллэрин оҕолор сэрэтэннэр, тоҥ биистэр үчүгэйдик бэлэмнэммиттэрэ уонна тугу да билбэккэ утуйа сытар дьону хараҥаҕа өмүтүннэрэн кырган кэбиһээри кэлбит өстөөхтөрү соһутан үлтү сыспыттара. Тоҥ биистэр бары тыыннаах хаалбыттара, өстөөхтөр суурдуу кыланыыларын кыырт мохсоҕол саҥата кыайбыта. Оҕо оонньуутугар үлүһүйэн тула өттүгэр туох баарын таһыччы умнубута. Кини бэйэтин дьонун тордохторун таһыгар бииргэ улааппыт доҕотторунаан оонньуу сылдьарга холоммута. Ол эрээри бэйэтин санаатыгар үлүһүйэн умнан кэбиспит кутаатын уота умуллубута тулатынааҕы дьиҥнээх баар суолу бэрт сотору өйдөппүтэ. Били өйүнэн оҥостуммут дьонун, доҕотторун сырдык, эйэҕэс мөссүөннэрэ тута мэлис гыммыттара, кыыс аргыый уһуннук өрө тыыммыта, хаппыт мутуктары тоһуталыы-тоһуталыы өһөн эрэр уотугар быраҕаттыыр кэмигэр икки дьэҥкир харах уута иҥин устун таҥнары сүүрэн мөлбөспүттэрэ. Ньырбачаан киэһэ баттаҕыттан эбии ылан өссө түөрт туһаҕы хаппыта, дьоно куска тиргэ иитэллэрин өйдөөн күөл кытыытыгар киирэн тоҥуу оҥорбута уонна ол ааннарыгар туһахтарын иитэтэлээбитэ. Кини сотору-сотору баттаҕын харбанан көрөрө, баттаҕа улаханнык убаабыта, хайдах эрэ төбөтө сыгынньах хаалбыкка дылы этэ. Ууга күлүгүн көрүннэҕинэ тугут кутуругунуу тойтойон хаалбыт баттаҕа кинини букатын атын кыыска майгыннаабат сэргэх сирэйдээх-харахтаах сытыы-хотуу уол көрүҥнүүрэ. Нөҥүө сарсыарда Ньырбачааҥҥа улахан үөрүүлээх күн үүммүтэ. Тиргэлэриттэн үс куһу, биир сара көҕөнү кытта мородулаах чыккымайы ылбыта. Туһахтарын иитилээн бултаан истэҕин аайы кустар ханан хойутук усталларын, ханан кинилэр дөбөҥнүк иҥниэхтэрин сөбүн Ньырбачаан улам таайар буолбута, ону кытта тэҥҥэ кини ордук бултуйан испитэ. Бачча бултуйбут, ордук тыа адьырҕаларын биэдэри уонна эһэни чаҕытан бас билбит өссө өр санааламмыт, эр санааламмыт, онон кута-сүрэ уйаламмыт тэһийбит күөлүгэр Ньырбачаан тохтуу түһэр санааламмыта. Түүн аайы уотугар уккунньах ууран ол сылааһыгар утуйан тахсара, сороҕор уота умуллан түүн тоҥон уһуктара, бэҕэһээ быстах былыттаах ардах таммалаабытыгар Ньырбачаан тиит анныгар олорон тахсыбыта. Тиит бастаан утаа ардахтан хаххалаан баран, Кэнники күүһүрбүтүгэр кыайан хаххалаабакка, Ньырбачаан дэлби ытыйбыта. Киэһэ эрэ ардах астан күн уотугар куурдунан абыраммыта. Сарыы таҥас ньылбы ытыйбытыттан ордук инчэҕэй, тымныы ама туох баар буолуой Бэҕэһээ сытыппыт ардах Ньырбачааны биир суол санааҕа аҕалбыта. Арай кини ардахтан туох эмэ хахха туттуннаҕына сатаныыһы. Ардах өссө кэлиэн сөбө уонна түүнүн да улам тымныйан испитэ. Ньырбачаан дьоно бултуу бардахтарына эбэтэр таба маныырга быстахха олорор кэлтэгэй отууларын Элбэлээни хайдах оҥостору үчүгэйдик билэр этэ. Доҕотторун кытта улахан дьону үтүктэн оонньуулларыгар эмиэ отунан-маһынан сабан кэлтэгэй отуу тутталлара. Онно тордохтортон оҕо бөҕө оонньуу мустар буолара, Ньырбачаан ону өйдөөн отуу туттарга санаммыта. Уот оттор сирин иннигэр синньигэс буолан баран отуу ураатын уйуох титирик турара. Ньырбачаан ол титириккэ аҕалан уһун тоһоҕоһо тоһоҕо маһы өйөннөрбүтэ, мас турбакка төлө тэһэ түһэ турара. Кыыс тугунан мастар төбөлөрүн баайарын санаабыта, быалааҕа эбитэ буоллар олус судургу буолуо этэ. Кинилэр отуу оҥостоллоругар дьиэттэн төһө баҕарар имигэс сарыы быаны аҕалан кэлгийэллэрэ. Ньырбачаан дьоно тыаҕа сылдьан бултаатахтарына бултарын кэлгийэн сүгэллэригэр сигэ оҥостоллоро. Сигэ быа талахтан ылыллара. Кыыс өрүс кытыытыгар сүүрэн киирэн көнө кыһыл талаҕы быһан таһаарбыта уонна быһаҕынан хайыппыта. Ол гынан баран тирии имитэрдии икки өттүттэн тутан маска сууралыы тардыбыта, бэрт сотору талах сарыы сарыы быалыы сымнаабыта. Кыыс ону ылан уһун тоһоҕоҕо маһын хос-хос таарбайан титириккэ ыксары кэлгийбитэ. Онтон тыаҕа тахсан арыый соноос, көнө оруоҕаһы соһон киллэрэн аҥар төбөтүн оҥорбут ачааҕар биллэҕэ уурбута. Ол сискэ араас мутуктары, титириктэри тыаттан таһан сытыары кэккэлэппитэ, отуу дьардьамата бүппүтэ. Отуутун Ньырбачаан Аны билигин тугунан сабарын санаабыта. Кинилэр оонньуур отууларын Богдуу уонна Ньөөкү дьиэлэриттэн эргэ таба тириилэрин аҕалан сабаллара. Ньырбачаан буоллаҕына бастаан мутукчаны тоһуталаан, били отуу эркинигэр туруортаабыт сэлии маһын хос-хос дьалтайбыт дьаптайбыта, онтон күөл кытыытыгар киирэн от үргээбитэ, окко сотору илиитин быһа тарпыта, ол иһин быһаҕынан быспыта. Кыыс ити курдук хас да күн үлэлээн сыраласпыта, отуу улам халыҥаан испитэ. Билигин кыра самыыр курдат түспэт, тыал сайа охсубат буолбута. Кыыс ол кэнниттэн отуутун иһигэр мас тэлгээн, ол үрдүгэр оту таһан сытар сынньанар сир оҥостуммута. Отуутун иннигэр уот отуннаҕына Ийэх-тайах сананара, уотун сылааһыгар иттэ олорон тото-хана аһаан баран, тэлгээбит дэпсэтигэр сыттаҕына олус бэркэ утуйан турар буолбута. Билигин ханна эмэ отоннуу бардаҕына дьиэм диэн кэлтэгэй отуутугар элбэлээнигэр бэркэ тиэтэйэн кэлэрэ. Ити курдук күннээҕи кыһалҕаҕа күннэр-түүннэр ааһан испиттэрэ. Ньырбачаан эмис кус этинэн моонньоҕонунан, дьэдьэнинэн аһылыктанан эмиэ көнөн кэлбитэ, сэниэлэммитэ, күүһүрбүтэ. Көрсүбүт эрэйдэриттэн кыайыылаах тахсан санаата кытааппыта, эрдийбитэ. Ньырбачаан эмиэ быстарыам диэн ас хаһаанар санаатын куруутун илдьэ сылдьара. Ол гынан баран буор холомолортон булбут туос иһити тэн атын суоҕа. Бастаан кини хатыҥтан туос хастаан, ону сиргэ тэлгэтэн отонун ол үрдүгэр куппута. Онтон кэнники кини дьоно сиргэ-уокка бултуу сылдьан оҥостор туос тордуйаларын өйдүү биэрэн ону үтүктэн оҥостор буолбута. Аан бастаан мутуга дьабаата суох сөп суон ыраас хатыҥы булара, онтон ыыс араҕас чараас туоһу хастаан ылара, быһаҕынан мас тоһоҕо оҥорон дьөрбүөлү тутуллубут ол туос икки өртүн хараҕалыы анньара, отон кутан кутар иһит бэлэм буолара. Онон уу да баһыахха син этэ, үөлүллүбүт куһуттан эмиэ ордорон ол иһиккэ уган сахсырҕа булбат сиригэр сыгынах төрдүгэр тымныы буорга кистии уурара. Ньырбачаан ол курдук саралаһан, бултаан бэйэтин айаҕар сиириттэн ордорон хаһаанар буолбута. Күлүмэн кэмэ этэ да киэһээҥҥи сөрүүн түһэн, араас үөн-көйүүр хаптайбыта, чуумпу киэһэ сатыылаабыта. Аччыктааһын, тоҥуу кыһалҕата ааһан Ньырбачаан эмиэ дьонун ахтан кэлбитэ. Торҕо күөҕү үбүрүммүт кырдаллардаах, дириҥ чөҥөркөй сиэннэрдээх, будьуруспут үөттэрдээх сайын аайы таптаан тохтуур дойдулара үтүө да буолара. Аны ол дойдуну кини хаһан эмэ харахтыа дуо? Аҕатын тыйыс мөрсүөнэ, ийэтин сылаас мичээрэ, убайын эйэҕэс сирэйэ Ньырбачааҥҥа эмиэ бу баардык тиийэн кэллилэр, сүрэҕэр эмиэ аһыы кутурҕан кутулунна. Ньырбачаан ытаан сыҥыргыы түһэн баран от дэпсэтигэр умса түстэ, намчы санна дьигиҥнии сытта. Кинилэр курдук аламаҕай үтүө сүрэхтээх дьону аны кини көрсөр дьоллонуо дуо? Бу орто аан ийэ дойдутуга амарах аһыныгас сүрэхтээх дьон хаалбыта буолуо дуо? Эбэтэр өстөөхтөр барыларын кырган кэбиспиттэрэ дуу? Тоҕо кини кими да көрсүбэт, ким да суолун-ииһин булбат? Кини ити сыл сытан убайын кытта кэпсэтиитин өйдөөн кэллэ. Туох иһин тоҕо өлөрсөллөр диэн ыйыппыта биирдэ Ньырбачаан убайыттан аҕата өлбүтүн кэнниттэн. Олох оннук, диэбитэ убайа котокоонун тааһынан боруустуу-боруустуу. Оттон өлөрсүбэтэхтэринэ Ньурбачаан убайыттан эмиэ ыйыппыта. Оччоҕо өстөөхтөр эйигин өлөрүөхтэрэ. Убаай, диэбитэ кини истиҥник, эн эмиэ өлөрүөхсүккүн, өлөрүөххүн баҕараҕын дуо? Өрөгөчөй балтын соһуйбуттуу көрбүтэ. Ньырбачаан кинини тонолуппакка көрөн олороруттан хайдах эрэ симиттэргэ дылы гыммыта, атын сир диэки көрөн баран баҕарбатахтыы хардарбыта: «Суох, Ньырбачаан, мин өлөрсүөхпүн да, өлөрүөхпүн да баҕарбаппын. Оччоҕо тоҕо куруутун котокооҥҥун, үҥүүгүн сытыыланан оҥостон тахсаҕын, куруутун илдьэ сылдьаҕын?» Ол барыта өстөөхтөртөн сэрэнэн, бэйэбин көмүскэнээри Ньырбачаан салгыы ыйыппатаҕа, ол гынан баран убайын хардатын чахчы астымматаҕа. Ньырбачаан уһуннук-уһуннук өр тыыммыта уонна уотугар мас эбии быраҕан баран элбэлээнигэр киирэн сытан кэбиспитэ. Тигиилээх сирэйдэр Кустаах күөлгэ уонча хонон, тотуор диэри кус этин, отону, моонньоҕону, дьэдьэни сиэн Ньырбачаан букатын атын буолбута. Түүн куттанан уот оттуммакка, тымныыга титирээн хонор урукку кыыс буолбатах этэ. Кини бэйэтэ дойдулаах, сирдээх, дьиэлээх-уоттаах курдук санаммыта. Эһэлээх Бэдэр кыыс уотун буруотун сытын абааһы көрөн, ыраах чиэски иһиргэ күрэммиттэрэ, биирдэ да кэлэн моһуоктаан көрбөтөхтөрө. Кыыс чугастааҕы тыаларга отоннуу, дьэдьэннии күн аайы тиэстэрэ, чугастааҕы сирдэри кэрийдэҕин аайы туох дойдутун кэлэн, эр санаата ордук күүһүрэн модьурҕаан испитэ. Кини сылдьыталаабыт сирдэригэр ким да суоҕа, быһата бу дойдуга өтөрүнэн икки атахтаах үктэммит чинчитэ биллибэт этэ. Ол кинини бастаан утаа ордук үөрдүбүтэ. Куула тыатыгар отон, дьэдьэн, сугун үгүс этэ, онно хас да улар ийэтин ууһа кинини кытта отонноһоро. Өрүс кытыытынан илин диэки бардахха сугун олус хойуутук үүммүт этэ, онно хам-түм киниттэн куоппут эһэ сугуннаан барара, оттон арҕаа ырааттахха хаптаҕас дэлэйэ. Онно кинини кытта бииргэ сир астыах кыракый чыычаахтартан моҕотойдортон ураты ким да суоҕа. Өрүс хомотугар балык арааһа тахсара, тугу да гынара суох чуумпу киэһэлэргэ Ньырбачаан онно киирэн балыктар бэйэ-бэйэлэрин эккирэтэһэллэрин көрөрө уонна ханнык эмэ улахан балык тахсан куттаан, кыра балыктар үрүө-тараа куоттахтарына көмүскэһэн тааһынан тамныыра. Сарсыардааҥҥа диэри умуллубат төҥүргэһи аҕалан түүнүн уотугар уккунньах гынан баран холкутук утуйан турара. Сарсыарда үтүллүбүт эбэтэр үөлүллүбүт эмис кус этин сиэн, тордуйанан баспыт уутун иһэн, отонун иһэн баран кыыс тиргэлэрин бэрийэ киирэрэ. Кини күөлтэн хайаатар да булда суох тахсыбат буолара. Онтон эмиэ аһаан баран тыаҕа сир астыы тахсара, тыаттан эмиэ кураанах төннүбэтэ. Биир киэһэ Ньырбачаан тутаһаан баран эмиэ дьонун, доҕотторун санаан курутуйа олордоҕуна эмискэ куула тыаҕа от-мас барчаланар тыаһа кини кутурҕаннаах санаатын быһан кэбиспитэ. Кыыс ойон туран элбэлээниттэн ыстанан тахсан көрбүтэ, сүүнэ улахан буур тайах тыаттан мүлчү ойон тахсан күөлгэ күр-бар түспүтэ. Тайах кэнниттэн түөрт торҕон бөрө кутурук уопсан субуруҥнаһан киирээт, ууттан чаҕыйан чугурус гыммыттара, онтон сүбэлэспит курдук икки аҥыы хайдан, күөлү эргийэ кытыынан тайах иннин күөйэ сүүрбүттэрэ. Ньырбачаан бөрөлөрү тута билбитэ, оттон тыыннаах тайаҕы көрө илик да буоллар, эмиэ эндэппэккэ сэрэйбитэ. Кыыс уотугар маһы харса суох симпитэ, ол кэнниттэн туох да бокуойа суох быһаҕын, хататын ылаат тиитигэр ыттыбыта. Бөрө бэдэр курдук тииккэ тахсыбат. Ол икки ардыгар тайах күөлү туоруу охсубута, уҥа өртүнэн быһалыы барбыт бөрөлөр хайы-сах тиийэн иннигэр тоһуйан олороллоруттан тайах төттөрү эргиллибитэ, эмиэ аҕыйахтык дабыйаат куула кытыыга баар буолбута. Бөрөлөр бу сырыыга арыый куоттаран тайах бадараантан тахсыытыгар эрэ тиийбиттэрэ, тыа саҕатыгар мүлчүргэннээх холуон хапсыы буолбутун Ньырбачаан куттана, дьулайа тиитин үрдүттэн көрөн олорбута. Бөрөлөр тайахха кэнниттэн киирэ сатыыллара, тайах такымыгар түһэттэримээри биир сиргэ тула эргичийэн өрө холоруктуу сылдьара. Ол сылдьан чугаһаабыт бөрөлөрү илин атахтарынан табыйара, кэлин атаҕынан тэбиэлиирэ. Күөл куулата сымнаҕас бадарааннаах буолан уһун күүстээх атахтардаах тайахха барыыстаах быһыылааҕа. Бөрөлөр хамсаныылара мөдөөт этэ. Биир бөрө тайах такымар түһээри сыыһа туттан кыайан аһарбакка хаалбыта, ыыраахтаах сытыы туйах бөрөнү ойоҕоско хаайбыта. Онуоха кини улахан баҕайытык «ньах» диэбитэ уонна эргэ арбаҕастыы чэпчэкитик ыраах эһиллибитэ. Ол икки ардыгар бөрөлөртөн биир улаханнара тайах тараһатыгар түспүтэ. Кини обургу дубук туттан кэбиһэн тайах буутун харыс кэриҥэ хайа тарпыта, Ньырбачаан бу кыыллар өлө-тиллэ силиктэһиилэрин көрөн олорон олус диэн саллыбыта. Кини өйдүүн-санаалыын, сүрэхтиин-быардыын тайах диэки этэ. Хайдах эмэ мүлчү туттаран куотуон баҕарара. Оттон бөрө тайахха таба тэптэрэн өлбүтүттэн үөрбүтэ. Бөрөлөр тайаҕы тыаҕа таһаарбатахтара, иннин икки бөрө хаайа сылдьара, кэнниттэн үһүс бөрө такымыгар түһээри ыксатара. Тайах эмиэ ууга түспүтэ. Бөрөлөр кини иннин күөйэ күөлү тула сырсыбыттара, тайах ханан да Тахсар сирэ суох буолан бу сырыыга Ньырбачаан кутаатын көрдө-көрбүтүнэн кэлбитэ. Кытыыга кэлээт кини бадараантан чэпчэки баҕайытык дыабас гына тахса ойбута, онтон кутаа адьас аттытынан Ньурбачаан олорор тиитин аннынан кэлэн өрүс диэки сүүрбүтэ. Аҕыйахтык атыллаат өрүс кытыытыгар тиийэ охсубута. Тайах өрүстэн хаайтаран тохтооботоҕо, ууга түһээт уҥуоргу биэрэк диэки устубутунан барбыта. Тайаҕы Ньырбачаан быыһаабыта, чуолкайын эттэххэ, кини оттубут кутаата. Бөрөлөр тайах кэнниттэн түсүһэн иһэн уоттан уонна Ньырбачаан отуутуттан соһуйан чыпчылыйах түгэнэ тохтуу түспүттэрэ уонна тумнан төгүрүйэ сүүрбүттэрэ. Ол кылгас түгэн тайаҕы быыһаабыта. Кини эккирэтээччилэриттэн тута атан, абыраллаах өрүскэ түспүтэ. Бөрөлөр үһүөн тэбис-тэҥҥэ кытылга ыстанан киирбиттэрэ, тайах кытыыттан хайы-үйэҕэ ырааппыт этэ, баһын ньолоччу быраҕан түргэн үлүгэрдик анараа кытыл диэки устан сундулуйан эрэрэ. Бөрөлөр куоппут тайах сытын сытырҕалыы-сытырҕалыы төттөрү-таары сырсымахтаан баран кытыл хойуу талахтарын быыстарыгар киирэн хаалбыттара. Ньырбачаан эмиэ биир өлөр-тиллэр хапсыһыыны көрдөҕө, өссө кини бэйэтэ да билбэккэ тайахха көмөлөстөҕө. Тайаҕы мүлчү туппут адьырҕалар эргиллибэтэхтэрэ, атын булду эккирэтэ бардахтара. Ньырбачаан тиитигэр тиититтэн сиргэ түспүтэ, тулаайах кыысчаан тайах куотан, көнньүөрэн, үтүллүбүт куһунан үссэнэн, отонуттан сиэн, уу иһэн сэргэхсийэн баран, кэлтэгэй отуутугар киирэн муос кыыһын кууспутунан утуйан хаалаахтаабыта. Утуйа сытан кини түүл түһээбитэ, эмиэ түүлүгэр кыыһа киирбитэ. Арай Ньырбачаан куолутунан күөлтэн тиргэлэри көрөн тахсан баран, кэлтэгэй отуутун иһигэр аһын астына олороро, күн арыый арҕаа сыҕарыйан кэлтэйдии тыган турара. Куһун үргүү олорор кыыс иннигэр уһун синньигэс күлүк түспүтэ. Ол кыыс күлүгэ этэ. Кини синньигэс моонньуун, икки өртүнэн баттах уһун сүүмэхтэрэ намылыспыттар этэ. Ньырбачаан соһуйан ходьох гыммыта, үргүү олорор куһуттан төбөтүн өндөтөн көрө түспүтэ, отуу иннигэр кини хаһан эрэ көрбүт, бэркэ диэн билэр кыыһа кэлэн турара. Кыыс киниэхэ мичээрдээн үрүҥ тиистэрэ кэчигирэспиттэр, тугу эрэ этиэх, саҥарыах курдук чараас уостара сэгэспиттэр. Ньырбачаан эмиэ мичээрдээбитинэн туран кэлбитэ. Кус түүтэ ыһыстыбыт илиитин сонун эҥэригэр суураалаамахтаабыта. Кэлбит кыыс Ньурбачаантан Ньырбачаантан улахана суоҕа, ол эрээри олус мааны таҥастааҕа, моонньугар килбэчигэс моонньохтооҕо, онтон иннинэн-кэннинэн араас өҥүнэн оонньуур киэргэллэр сүүмэхтэрэ аллараа намылыһаллара. Төбөтүгэр күлүмүрдүү умайар бастыҥалааҕа, онно ортотугар туоһахта күндү таас чаҕылыйара. Ньырбачаан тэҥнии санаан бэйэтин арыы, сыа, лабах буолбут от-мас тырыта-хайыта тыыппыт сарыы таҥаһын өҥөнөн көрүнэн баран, кыбыстыбыттыы төбөтүн төҥкөппүтэ. Ол гынан баран кыыс амарах баҕайытык мичээрдээбитигэр Ньырбачаан эрдийэн төбөтүн өндөппүтэ, килбиктик хардары мичээрдээн кэбиспитэ. Эн миигиттэн толлума, мин ниччабын дии, кыыс лыҥкынас куолаһынан саҥарбыта. Онно өйдөөн көрбүтэ кырдьык убайа оҥорбут, кини муос кыысчаана улаатан, эттэнэн-сииннэнэн киһи буолан кэлэн турара. Ньырбачаан үөрэ түспүтэ, кыыһын диэки атыллаабыта. «Ничча эн эбиккин дуу?» саарбаҕалаабыттыы кини саҥарбыта. «Мин», диэбитэ биллибэт кыысчаан. «Куспун үргээн бүттэрбин эрэ оонньуохпут». «Суох, Ньырбачаан, суох», кыыс быһа баттаабыттыы саҥарбыта. «Тоҕо миигин кытта оонньообоккун?» Ньырбачаан хомойбутун кистээбэтэҕэ. «Оонньуу олорор кэм буолбатах». «Тоҕо?» «Чэ, мин этэрбин үчүгэйдик иһит», диэбитэ тыйыстык кэлбит кыыс, ол кэнниттэн мичээрин уоһуттан үүрэн, чиҥ-чиҥ иччилээх баҕайытык эппитэ: «Дьэ дуу, хотуой, өлүү бөҕө өҕүрүөрүү алдьархай бөҕө ааҥнаары гынна, ону сэрэтэ кэллим. Киһи эрэ буолларгын бу дойдуттан бара оҕус, оҥостуммут өйүөҕүн, иһиккин-хомуоскун ылан туос тыыгар олорон бу аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күн алаарыйа тахсыытын диэки бу эбэ хотуну таҥнара уһун, киһи буолар кэскиллэнэр аартыгын, дьон буолар дьоллоох суолун онон эрэ сытар. Мин тылбын иһиттэххинэ түөрт улууһу төрүттүөҥ, аҕыс улууһу айгыратыаҥ, уон улууһу ууһатыаҥ. Ол гынан баран кыыс Ньырбачааны сиэтэн лэглэритэн кэлтэгэй отууттан таһааран көр эрэ диэн баран иннин хоту ыйан кэбиспитэ. Халдьаайы тииттэр иҥнэс гынан силэллэргэ дылы гыммыттара, унаара-минээрэ биллибэт улуу сыһыы нэлэһийэн көстүбүтэ. Онуоха доҕоор, муостаах бөҕө булсубут, сыспай сиэллээх сырыырҕаабыт, бур-бур буруо буруолаабыт, кэлии-барыы элбээбит дойдута көстө түстэ. «Эн дьолуҥ, эн олоҕун хор ити бар» диэбитэ кыыс. Ньырбачаан сөрү диэн сөҕөн, бэри диэн бэркиһээн, ону-маны туоһулаһаары кыыһын диэки хайыспыта да, уһуктан хаалбыта. Туох-туох түүлүн көрдүм диэн тулаайах кыысчаан балачча турбакка сыппахтаабыта, киэһэ хайдах сыппытыныы Кини муос кыысчаанын илиитинэн кууһан хоонньоһон сытара. Ньырбачаан ойон туран хайдах-хайдах баҕайыный диэбиттии сыахай кыыһын көрбөхтөөн ылбыта. Муос кыысчаан уларыйбыт быһыыта суоҕа, күлэн ымайбытынан үҥкүүлээбитин кубулуппакка сылдьара. Ньырбачаан туран бу дойдуттан барардыы тэриммитэ. Аллараа күөлгэ киирэн кустарын тиргэлэрин эһэн тахсыбыта, тиһэх сырыытыгар түөрт кус иҥнибит этэ. Онтон тыаҕа сыгынах анныгар кистээбит хасааһын, үөлүллүбүт кустан ыла тыаҕа киирбитэ. Кыыс сөрүүн буоллун диэн тыа иһигэр баар сыгынах анныгар буорун тарыйан, умуһах оҥорон онно кистиирэ. Халдьаайы лиҥкир мастаах тэҥкэ тыа олус үгүс тиит баҕаналардаах сүүнэ улахан айдам уоругу санатара. Тииттэр умнастара сулугур мутуга суох сыгынньах этилэр, үөһээ өртүлэригэр баар мутукчалара бэйэ-бэйэлэрин кытта сиэттиһэннэр күөх үллүк, сабыы буолан халлааны хаххалыыллара. Мутукча сэбирдэх быыһынан онон-манан күн сардаҥалара нэһиилэ кылахачыһаллара. Аллараа отон хойуутук үүнэн биир кэм күөх көбүөр буола тэлгэнэн сытара. Эмискэ тыа улаҕатын диэкиттэн бочугурас көтөн тирилээбитэ. Бычыгырыы-бычыгырыы Ньырбачаан аттынааҕы өкөгөр маска кэлэн олорбута. Сыгынах аннын хасыһар кыыһы муодарҕаабыттыы одуулаабыта. Ньырбачаан бочугурас туохтан көттөҕөй диэн тыа улаҕатын диэки көрбүтэ. Кини көрөөт олус диэн соһуйбута, сыгынаҕын кэннитигэр сөрүөстүбүтэ. Тэҥкэ тыа ыраахха диэри үчүгэйдик көстөрө. Киниттэн баара-суоҕа, отучча эрэ хаамыылаах сиринэн хаһан да саллар сааһыгар көрбөтөх дьоно ааһан эрэллэрэ. Дьэрэкээн ойуулаах сарыы таҥастаах, өрүүлээх, хара баттахтаах уонча киһи, батысыһан суксуспутунан, ыыстаммыт саһархай этэрбэстэринэн отон угун устунан бэдэрдии сымнаҕас-сымнаҕастык үктэнитэлээн тыаһа-ууһа суох хаамсан иһэллэрэ. Санныларыгар бары кураахтаах сааны сүкпүт этилэр, илиилэригэр кылгас, кэтит үҥүүлээхтэрэ. Таҥалай дьэрэкээн ойуулаах ыыс араҕас сарыы сонноох кэтит сарыннаах киһи бастаан иһэрэ. Кини уҥа кулгааҕар көмүс иэмэхтээҕэ, Ньырбачаан ордук толлуон иһин бары иэдэстэригэр уонна ураанньыктыы муннуларынан муннуларын хоҥуруутугар күөх дьэрэкээн ойуулаахтара. Ньырбачаан били ийэтэ кэпсиир дьоно оҕолору куттуур аатырбыт тигиилээх сирэйдээх дьэрэкээннээх таҥастаах дьирикинэй омуктар буолалларын сэрэйбитэ. Били дьон эмиэ эмискэ көстүбүттэрин курдук туох да саҥата суох тииттэр бөдөҥ умнастарын кэннилэригэр киирэн мэлис гыммыттара. Биир да мутук тостубатаҕа, биир да сэбирдэх ибир гымматаҕа. Ньырбачаан хараҕым иирдэ дуу диэбиттии эмискэ көстөн сүппүт тигиилээх сирэйдээх дьон киирэн барбыт сирдэрин одуулаан балачча турбахтаабыта. Тула им-дьим этэ. Мутукчалар быыстарынан күн уота кылахаччыйара. Ньырбачаан тиэтэйэ-саарыйа үөлүллүбүт кустарын хомуйар кэмигэр кини өйүгэр ийэтин кэпсээнэ киирбитэ. Былыр биир соҕотох эмээхсин кыыһын тигиилээх сирэй кэргэн ылбыта үһү. Кэргэнин иһин тайах, таба, эһэ сыатын этин үрүҥ-хара түүлээҕи бэрт үгүһү биэрбит, эмээхсин күтүөтүн баай булчут буоллаҕа диэн кыыһын үөрүүнэн биэрэн ыыппыт. Кыыс ол дьоҥҥо үс сыл устата олорбут да оҕоломмотох. Үс сыл томточчу туолбутун кэнниттэн дьоно кыыһы олус маанылаан барбыттар, бултаан булбут астарын киэнэ амтаннааҕын киниэхэ аһаталлар үһү, таҥас киэнэ үчүгэйин киниэхэ таҥыннараллар үһү. Тугу да үлэлэппэттэр эбит. Арай кыыс сап хатар уонна иистэнэр эрэ эбит, онтон атын үлэтэ суох буолбут. Ол олордохторуна кинилэргэ билсэр, бииргэ бултаһар бэркэ маанылыыр доҕотторо-атастара тиийэн кэлбиттэр. Эр дьон ол күн хорууда оҥорор түбүгэр түспүттэр, сорохтор хаар баспыттар, сорохтор эт эттиир оҥороллор, сорохтор сүгэ, быһах буруустууллар. Хотуна туран кыыска «Дьэ бүгүн биһиги баайтаһын табабытын сиэхпит, онон үгүс маһы, ууну бэлэмниэххэ» диэбит. Кыыс онуоха мас сүгэн бараары ньуоҕул бытыгар хотуна «Хотоку, барыма, бэйэм сүгэн кэлиим» диэн баран тыаҕа тахсыбыт. Кыыс буоллаҕына хайда эрэ сээбэҥнээн эмээхсин барарын кытта ураһа таһыгар оонньуу сылдьар уоллаах кыыска тиийэр. Кини ол оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэрин истэр. Саҥаһым «Бэрбээкэйим мин ылыам» диир кыра кыыс. Онуоха убайа кыыһырар: «Саҥаһым миигин ордук таптыа, мин ылыам». Саҥастара ол оннук ынырыктаах үллэстиини истэн куттанан сүрэҕэ айаҕар тахсар. Ол да буоллар уоскуйан турбахтыы түһэн баран өссө лаппа билээри оҕолортон амаҕаччылаан ыйытар: «Дьоммут миигин сиэхпит дииллэр дуо? Ким эппиккэ мин манньалаан бэрбээкэйбин биэриэм» диир. Онуоха кыра кыыс: «Кэбис, эппэппит, куттанабыт. Дьоммут тугу эмэни саҥаскытыгар кэпсээтэххитинэ эһигини бэйэҕитин сиэхпит диэбиттэрэ» диэн чобугуруу түһэр. Эмээхсин кыыһа Сэрэйбитэ кырдьык буолан улаханнык ыксыыр, тордох кэннигэр ас уурар сир баарыттан биллибэтинэн хоонньугар сыа уктар уонна оҕолорго «Тоҕойдоруом, мин мас сүгэ бардым, сотору кэлиэҕим» диэн баран хайыһарын кэтэн тыаҕа тахсан куотардыы барар. Кини «Хаарыан хаан-уруу дьонум төрөөбүт сирим манан буолуо» диэн араас маардары айааннары быһыта түһүтэлээн айанныыр, арай ол курдук айаннаан биир ээйи устун истэҕинэ кэннигэр аймалҕан буола түһэр, саҥа саҥаттан ордор үөгүү үөгүүттэн үксүүр. Кыыс дьирикинэйдэр эккирэтиһэн иһэллэрин билэн ханна да барар кыаҕа суох буолан ыксаан, хомурах хаары хаһан онно киирэн хаалбыт, ол саһан сыттаҕына үрдүнэн туут хайыһар тыаһа субу сырдырҕаан кэлбит уонна киһи саҥата Хаарахан баара, хаарыаннаах сыа куоттаҕа диэбит. Эккирэтээччилэр булумна төннөн барбыттар. Кыыс барбыттарын кэннэ дьэ оронон тахсан ээйиини туораан эрдэҕинэ аны дьирикинэйдэр ыттара сырсан кэлбиттэр. Кыыс бу сырыыга маска ыттыбыт, ыттар ол курдук кыыс эрэйдээҕи олус уһуннук хаайбыттар. Эмээхсин кыыһа онно олорон эт от илии, от атах буола дьүдэйбит да түспэт үһү. Ыттарын бэрт уһуннук күүтэн баран сүтэрэн уонна ыттар үрэллэрин истэн, дьирикинэйдэр эмиэ төннөн кэлбиттэр. Маска ыттан олорор кыыс эрэйдээҕи ох сааларынан ытыалаан барбыттар, ол гынан баран букатын таппаттар үһү. Онтон кыыс олорор маһын кэрдибиттэр, тиитэ охтон эстэҕинэ кыыс атын маска ойон кэбиспит. Ол курдук тиитин охтордохторун аайы эмээхсин кыыһа мастан маска ойон биэрэрэ үһү. Кэбис котоку, котоку бэйэлээх көтөҕө да бэрт уонна син өлөрүөхпүт суох диэн дьирикинэйдэр баран хаалбыттар. Онтон ыла эмээхсин кыыһа эрэйдээх аны мастан түспэккэ нэтээгэ буолбута үһү. Ньырбачаан ити билигин кини иннинэн субуруһан ааспыт тигиилээх сирэйдэр тустарынан ол курдук суостаах үһүйээни дьонуттан истэрэ. Онон кинилэртэн эбии куттаммыта, тугу гына сылдьар тигиилээх сирэйдэрий? Ньырбачааны туттахтарына эмиэ ол кыыс курдук кэбилиэхтэрэ буоллаҕа. Ньырбачаан сэрэнэн үөмэн, кэннинэн чугуйбута, онтон элбэлээнигэр сүүрэн киирбитэ, хайдах да кыыс бу кутталламмыт дойдуга аны тэһийбэт, куоттаҕына сатанар. Ол иһин муос кыыһа түүлүгэр киирэн сэрэппит эбит буоллаҕа. Ньырбачаан аһын-үөлүн, иһитин-хомуоһун биирдэ түүрэ харбаан ылаат тыытыгар ыстаммыта. Тыытыгар олороругар хатата чокуура быһаҕа баарын бигээн көрбүтэ уонна суһал үлүгэрдик үөскэ анньыммыта. Киһи суола Аҕыйах кэм устатыгар Ньырбачаан туос тыыга олорон өрүһүнэн ыраах сири устан араас моһоллору көрсөн, Туохха да дэбигис киирэ охсон биэрбэт улахан киһилии сэрэхтээх, мындыр, букатын атын киһи буола охсубута. Ханнык эмэ кытылга тохтуур да буоллаҕына, куттал суоҕун чахчы билэн эрэ баран туттунара. Тохтоотоҕуна даҕаны бастаан бэркэ болҕойон тула өртүн көрүнэрэ, кэтэнэрэ, кыратык да сибииркиир баар буоллаҕына тута үөскэ анньынара, кытыыттан ох саа тиийбэт сиригэр тэйэ охсоро. Ньырбачаан өрүс устун уһуннук айаннаабыта. Ньаалаҕай күлүмэн кэмнэрэ ааһан, оҥооччу кэмэ кэлбитэ, өрүс уута тымныйбыта, сарсыарданан туманнырар буолбута. Өрүс кытылларынан үөрдүспүт тураахтар аймалҕаны тутаннар сахсаҥнаһа көтөллөрө, кустар саҥа көппүт оҕолорун үөрэтэн киэһэ сарсыарда өрүһү уһаты-туора суһугураһаллара хойдубута. Саралар куорсун үүннэриммиттэрэ, элгээн күөллэргэ дайан лаһыгыраһаллара. Оннооҕор букатын үөрүмсэҕэ суох онно-манна соҕотоҕун көстөн ааһар куоҕастар мустан үтүрүһүөхпүт диэбиттии бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи, сэдэхтик сэлэлээн көтөн сирилэһэн иһэллэрин Ньырбачаан утары көрсөрө. Ньырбачаан үөлүллүбүт куһунан, отонунан, моонньоҕонунан үтэлэнэн сулбу, халбы өрүһү таҥнары устубута. Түүнүн ханнык эмэ чуумпу хомолорго хонон ааһара, кумах кытыллара аны кини тумнар буолбута. Аһаҕас сирдэргэ күһүҥҥү тыал үрэрэ күүһүрбүтэ. Ол иһин кыыс хоноругар тыал түспэт хаххалаах үрдүк кытыллары көрдүүрэ. Биир өртүгэр уот оттунан, уокка сыранан, улаҕа өртүн тааска хаххаланан хонон турара. Кинини эмискэ соһуппут дьирикинэйдэртэн ураты иэгэйэр икки атахтааҕы көрбөккө айаннаабыта. Иккитэ-үстэ киэһээҥҥи сарсыардааҥҥы уу дуорааныгар туох эрэ айаатыы эҥээттэр хаһыытын иститэлээбитэ. Ол тугун кыайан быһаарбатаҕа. Кыыллар хаһыылара уу дуорааныгар охсуллара эбитэ дуу, эбэтэр олохтоох дьон бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсаллара буолара дуу. Унньуктаах уһун айаҥҥа күннэри-түүннэри тохтообокко сүүрэр уу, өрүс сибигинэйэр дорҕоонугар бигэтэн Ньырбачаан дьонун ахтылҕана эмиэ мүлүрүйэргэ дылы буолбута Кини атын олоҕу билбэккэ наар өрүһүнэн маннык сааһын тухары устар курдук санаммыта. Ол курдук устан иһэн арай биир чаҕылхай ыраас тымныы күн туман көппүтүн кэннэ Ньырбачаан кумах кытыытыгар киһи суолун көрө биэрбитэ. Бастаан аахайбакка бытаан сүүрүккэ оҕустаран далбааран иһэн аһары көппүтэ, Кини бадарааннаах кумахха бытыгыраабыт суолу кыыл суола буоллаҕа дии санаабыта. Биир кэмник арыллан иһэр кытылга оннук суолу үгүстүк көрбүтэ. Онтон туох эрэ эргилиннэрэ тарпытын курдук дьик гына төттөрү хайыһа түспүтэ уонна кэннигэр хаалан эрэр суолу болҕойон одуулаабыта. Бадарааҥҥа убаҕастык үүммүт борууну кэһэн таҥалайдыы кэрчиктээн, тиэрэ атахтаах, кыараҕас хардыылаах киһи суола кырдал үөһэ тахсан барбыт этэ. Ньырбачаан тыытын кытыл диэки салайбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта, арай кини тыыттан кытыыга тахсарыгар кыратык саараан ылбыта, тохтуу түспүтэ. Ол эрээри тыытыттан тахсыбыта. Сэрэммиттии ол-бу диэки көрө-көрө тыытын өрө тарпыта, онтон кини тоҕо эрэ үөмэн киһи суолугар тиийбитэ. Буордаах кумахха киһи сыгынньах атаҕын суола бу бытыгырыы сытара. Дьиҥнээх киһи суол этэ. Бастаан тулаайах кыысчаан төбөтүгэр киирбит санаа тыыга олоро охсон харса суох үөскэ эрдинэн бу кутталлаах киһи баар сириттэн куота охсуохха диэн этэ, ол гынан баран тоҕо эрэ инньэ гымматаҕа, атах суола соҕотох этэ. Биллибэт киһи кыараҕас хардыыта, тиэрэ үктэнитэлээбит атаҕа тоҕо эрэ кыыһы куттуурун оннугар хотуулаах санаалаабыттара. Кини бу бытаан холку сырыылаах киһи тугу гыммытын, ханна барбытын чуҥнаан көрүөн баҕаран кэлбитэ уонна киһи суолун батыһан өрүс сыырын өрө дабайбыта. Суол кинини суон үөттэр тастарыгар тириэрпитэ. Манна оттуллубут уот оннуттан иннэ түспүтэ, уот оннуттан иннэ түспүтэ, төбөлөрө умайан хоруо буолбут үөт лабаалара сыталлара, төбөтө кэриэрбит сонос үөл талах оллоон үөккэ өйөннөрүллүбүт этэ. Тыал өссө да күлү үрэ илигэ, кутаа адьас саҥардыыҥҥа этэ. Ньырбачаан муннугар үөлүллүбүт балык сыта саба биэрбитэ. Ону кытта кини хараҕар дьонун тордохторо, ол таһыгар балык астыырга оттуллар сүүнэ кутаалар бу баардык көстө түспүттэрэ. Аҕата, убайа аҕалбыт балыктарын кини ийэтинээн астыыллара, кутааҕа үөлэллэрэ, хатараллара, ыһаараллара, таһырдьа ыйаммыт балыктар сытыы сыттара. Кини киһини көрүөн, киһи саҥатын истиэн олус баҕарбыта. Ньырбачаан өрүс устун тыынан уһун айана мэнээк ааспатаҕа, кинини үгүскэ үгүһү сыныйан өйдүүргэ үөрэппитэ. Бука уот оттууттан, бултууртан, оннооҕор өрүс сүүрүгэр туос тыынан хайдах устартан үөрэнэн үөрэнэ, сайда, өйүн үлэлэтэ испэтэҕэ буоллар, уончалаах кыыс мөлтөх күүһэ кинини айылҕа модун моһоллоруттан быыһыыра саарбах буолуо этэ. Кыыс сытыы, хоодуот, толлугаһа суох, айылҕаттан бэйэтэ билигэс-көрүгэс, булугас өйдөөх буолан, араас эрэйдэр түбэстэхтэрин аайы эбии хайдан, эбии буһан-хатан испитэ. Соҕотох киһи уолун булаат, кини бэрт улахан санааҕа ылларбыта. Кыһалҕалаах тымныы кыһын күнү-түүнү ыган иһэрэ, күнүн-түүнүн ыган иһэрэ, сылаас салгыннаах самаан сайын барахсан ааһан эрэрэ. Ньырбачаан дьону булбатаҕына биир да ыйы туораабакка тоҥон аччыктаан өлөрүн этинэн-хаанынан барытынан билэрэ. Ол гынан баран хаанымсах туматтар дуу, хиэмэх дьирикинэйдэр дуу илиилэригэр киирэн биэриэн баҕарбат этэ. Ол кэриэтэ кини тоҥон үөн-көйүүр, кыыл-сүөл аһылыга буолуоҕа. Оттон кини көрбүт атаҕын суола ол омуктартан хайаларыгар да маарыннаабакка дылы. Атах суола соҕотох, кыргыс омуктара төһөҕө да соҕотоҕун сылдьыбаттар дии саныыра Ньырбачаан. Дьону өлөрөргө-талыырга үөрүнэн сылдьар барыстаах, соҕотоҕун сылдьан кими кыайыаххыный, онон кини кыргыс омук киһитэ буолуон сөбө суоҕа, дьону халаабат, талаабат, булдунан эрэ иитиллэн олорор булчут соҕотох да сатаан олоруон сөп. Итинник санаа Ньырбачаан биллибэт киһи булчут буолуон сөптөөх диэн түмүккэ кэлбитэ. Булчут балык үөнэн сиэбит үтэһэлэрин көрө олорон, кыыс кини балыксыт буоларыгар саарбаҕалаабатаҕа. Кырдьыга да өрүскэ балык да элбэҕэ, сүрэхтээх эрэ киһи айаҕын хайа талбыт булунуон сөбө. Оттон кыыс, онтон кыыс үөрбүтэ. Кини бу балыксыт киһини хайаатар да буллаҕына сатанар. Ол гынан баран булара олус уустук этэ. Өрүс, тыа буолбатах, киниэхэ тыы суола олорон хаалбат. Атах сыгынньах киһи кэтит түгэхтээх мас тыытын ууга анньыммыт сиригэр кумахха дириҥник батарыта тирэммитин көрөн, Ньырбачаан тыы улаханын уонна ыараханын билбитэ. Тыылаах киһи кытыыга хаалларбыт суолун көрө туран, кыыс тыы олус ыарахан, онон ыраах сиргэ соҕотох киһи сүгэн аҕалыан сатаммат дии санаабыта. Тыынан өрүскэ бэйэтигэр эрэ төттөрү-таары сылдьыахха табыгастаах этэ. Чэпчэки тыы буоллар, балыксыт өрүстэн туора ыраах күөллэртэн, үрэхтэртэн сүтэн аҕалыа сүгэн аҕалыан сөп этэ. Оттон бу кэтит, ыарахан мас тыыны соҕотох киһи ыраах соспот, ыраах сүкпэт. Итинэн сылтаан кыыс бу тыылаах киһи өрүс сүнньүттэн туораабакка өрүскэ бултаан-алтаан, өрүс кытыытыгар олорор буолуон сөптөөх диэн түмүккэ кэлбитэ. Ол гынан баран ханна? Ньырбачаан өйдүү сатаан сүүһүн дуомун мырчыһыннарбыта, кини айаннаан кэлбит сиригэр өрүс үөһэ өттүгэр хайдах да олоруон сатаммат. Ньырбачаан көрүө эбэтэр киһи олорор сибикитин билиэ этэ. Ол аата бу тыылаах киһи мантан аллараа өрүс кытыытыгар, кытыытыгар олордоҕо. Ньырбачаан инньэ дии санаабыта уонна тугу да көтүппэккэ барытын болҕомтолоохтук одуулаһа-одуулаһа аргыый сэрэнэн аллараа устубута. Кини мантан ыла өрүс үөһүгэр киирэ сатаабакка, көстүбэтэрбин диэн наар мас сыыр күлүктэринэн саһан айаннаабыта. Киһи отуутун көрбүтэ үһүс күнүгэр кини эмиэ хонууга тардыллыбыт кэтит уллуҥахтаах тыы суолун көрбүтэ. Кыыс бастаан көрбүт тыытын суола буоларын эндэппэккэ билбитэ, балыксыт эмиэ күөстэнэн аһаабыт этэ, отуутун таһыгар собо үөрбүт үтэһэлэр балык хатырыга ыһылла сыталлара. Ньырбачаан муннугар эмиэ балык сыта саба биэрбитэ, кыыс силин быһа ыйыстыбыта. Бу кини суолун хайар киһитэ ханнык да кыргыс омук киһитэ буолбатаҕын, бултаан аһаан-сиэн сылдьар киһи буоларыгар Ньырбачаан чахчы эрэммитэ уонна бу киһини булар баҕата өссө улааппыта. Кини арай Куттанара диэн биир этэ, балыксыт өрүстэн туора, атын сиргэ олохтоох буоларыттан. Бастаан Ньырбачаан балыксыт хайата да өрүс үрдүгэр олоруохтаах дии санаабыта, сыыһа да буоллаҕына көҥүлэ буолан тахсыбыта. Бу өйдөөн көрдөҕүнэ өрүскэ бэрт үгүс эҥин бэйэлээх үрэхтэр түһэллэрэ, өрүстэн араас элгээннэр тахсаллара. Балыксыт олортон биирдэстэригэр тоҕо олохсуйуо суоҕай? Олортон сөп буола-буола өрүскэ киирэн бултаан таҕыстаҕына, Ньырбачаан аны билигин өрүскэ түһэр салаалары, арахсар элгээннэри бэркэ һыныйан көрүтэлиир буолбута. Ол эрээри киһи олорор сибикитин билбэккэ устан испитэ. Кэтит түгэхтээх тыы суолун көрүөҕүттэн балачча кэм ааспыта. Ол тухары Ньырбачаан булчутун суолугар аны түбэспэтэҕэ. Улам тымныйан барбыта. Уу өҥө дьэбидийбитэ. Хотугу тыалар өрүскэ хараҥа тимир өҥнөөх долгуттары туруорбуттара, Ньырбачаан таҥаһа-саба тырыттыбыта, этэрбэһэ алдьаммыта. Кыыс тоҥумаары хоноругар үчүгэй хаххалаах сирдэри бэркэ кичэйэн талынар буолбута. Ол да гыннар сарсыарданан бабыгыраччы тоҥон уһуктаталыыра. Ордук хомолтото оннук түгэннэргэ кини түһээн дьонун кытта сылаас тордоҕор эһэ да аппатыгар сытар буолара. Уһуктан баран уоттаах араан оннугар умайан бүппүт кураа тымныы күлүн көрөртөн ордук куһаҕан хомолтолоох ама туох баар буолуой? Оччоҕо Ньырбачаан хараҕыттан уу-хаар баһара, титирии-титирии умуллан эрэр кутаатыгар кураанах амынньыар быраҕара уонна уһуннук өрө тыынан баран үрэн күөдьүтэрэ. Биирдэ киэһэ күн тииттэр төбөлөрүгэр түһэн эрдэҕинэ, Ньырбачаан сытыы хараҕа өрүс кытылыгар хойуутук үүммүт от быыһыгар субуллар куолларааны көрө түспүтэ. Ыллык өрүс кытыытыттан тахсан намыһах талахтар быыстарыгар киирэн сүтэрэ. Ньырбачаан саараамаахтыы түһэн баран, кытыынан аргыый аҕай устан кэлэн, ыллыктан тэйиччи тыытын тохтоппута уонна кытыыга тахсан, үөттэргэ хөрүөстэн ыллык уута киирэр сирин диэки үөмпүтэ. Хойуутук үүммүт үөттэртэн быга түспүтэ арай уу кытыытыгар маһынан кэккэлэһиннэрэн оҥоһуллубут талаһа баара уонна били кэтит уллуҥахтаах улахан мас тыы турара. Ньырбачаан саҥата суох балачча ону-маны иһиллии турбахтаабыта, онтон ыллыгы кытыытынан батыһан өрүстэн үөһэ кытылга тахсыбыта, ыллык дэлби тэпсиллибит этэ. Ньырбачаан ыллыгы ойоҕоһунан батыһан өрүстэн балачча тэйбитэ, онтон эмискэ үөттэр үрдүлэринэн унаарыйар күөх буруону көрө түспүтэ. Ньырбачаан күөх буруону көрөөт, сүрэҕэ хаһан да тэппэтэҕин тэппитэ. Ол эрээри билбэт дьонун уоруктарыгар чугаһыан чаҕыйбыта, ыраахтан чуҥнаан көрөргө санаммыта. Аҕыйахтык хардыылыырын кытта кини хаһан да харахтаабатах дьиэтэ үөттэр үрдүлэринэн үллэн көстүбүтэ. Ол дьиэ кинилэр тирии тордохторугар да, кэлэн иһэн көрбүт буор холумаларыгар да маарыннаабата. Кини түөрт муннуктааҕа, үөһээ өртө лаппаҕар этэ, онтон быкпыт үөлэстэн күп-күөх буруо үөттэр быыстарынан үөһээ тахсан бороҥуйан эрэр халлааҥҥа тарҕанара. Ньырбачаан дьиэттэн тэйиччи балачча өр сыппыта, ол эрээри дьиэттэн ким да быкпатаҕа, Дьиэҕэ кимнээх да олороллорун кини билбэтэҕэ. Улам хараҥаран барбыта, тымныйбыта. Ньырбачаан титирээн тырыттыбыт сарыы сонун тэллэхтэрэ илибирэспиттэрэ, оттон дьиэҕэ уот оттунуллар быһыылааҕа, үөлэһэнэн хараҥаҕа кыымнар ирбинньэктэспиттэрэ. Кыысчаан тыытын хаалларбыт сирин диэки кылап гына көрөн ылбыта, хоонньугар укта сылдьар муос кыысчаанын ыга туппута уонна өрө тыынан баран дьиэ диэки атыллаабыта. Төрдүс түһүмэх Куттал Оһох уотун сылааһа Халыҥ, ыарахан мас халҕан сабыллыытыгар Ньырбачааны көхсүттэн иһирдьэ үтүрүйэн кэбиспитэ, кыыс биирдэ дьиэ ортотугар баар буолаат, соһуйан кэннинэн чугурус гыммыта. Дьиэ иһэ кини сирэйигэр ипитиинэн ил гыммыта, муннугар буспут балык минньигэс сыта саба биэрбитэ. Туруору кыстаммыт мас умайан тигинии турар кэтэҕэр хаххалаах, араан оһох чанчыгыттан моойторуктаах кырдьаҕас ыт оргууй туран биирдэ эрэ «моҥ» диэбитэ, хааман кэлэн кыыһы сыллаан көрбүтэ уонна эмиэ төттөрү баран сытынан кэбиспитэ. Уот таһыгар күөс күөстүү турар намыһах уҥуохтаах эмээхсин халҕан тыаһаабытыгар соһуйан «Баба» диэт таһырдьаттан киирбит кыысчааны чарапчыланан көрбүтэ уонна тугу эрэ Ньырбачаан өйдөөбөтүн саҥарбыта. Түнэ оһонун устан уот иннигэр аргынньахтаан олорон, били кини убайын киэнин курдук килэбэчигэс саха быһаҕын сип-синньигэс тутахтар гына мас тыыра олорор аастайбыт баттахтаах оҕонньор киһи эмээхсин саҥарбытыгар аан диэки эргиллэн көрө түспүтэ. Кини салгыҥҥа дэлби сиэппит мыччыстаҕас сирэйигэр кылахачыйар сытыы харахтара кыыһы олус болҕомтолоохтук үөһэттэн аллараа көрөн түһэрбиттэрэ. Кини эмээхсинигэр иһиллэр-иһиллибэттик хоруйдаабыта, ол кэнниттэн Ньырбачааҥҥа улаханнык тугу эрэ бардырҕаабыта. Ньырбачаан толлубут санаатыгар оҕонньор куолаһа кыыһырбыт мөҥүттэр бадахтааҕа. Куттанан уонна тоҥон икки сыҥаҕа ыпсыбат гына ыбыгырыы туран, кыыс тугу да кыайан хардарбатаҕа, уон тарбахтарын сыысчаанын сарбаппытынан саҥата суох кэлэн уокка саба түспүтэ. Иннигэр тырыттыбыт сонноох, онтукатын тэллэҕэ куттанан дуу, тоҥон дуу илибирии турар, кыайан саҥарбат да буолбут бу кыракый кыысчааны көрөн, оҕонньор сирэйэ-хараҕа арыый сымныы быһыытыйбыта. Бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кинилэр иккиэн кэпсэппэхтээн баран эмээхсин уотун чанчыгыттан дьэ арахсан хааман наҥнахачыйан кыыска кэлбитэ. Тугу эрэ саҥара-саҥара Ньырбачааны тула көппүтэ. Кини бадаҕа тугу эрэ ыйытара, кэпсэтиэн баҕарара. Оттон Ньырбачаан буоллаҕына эмээхсин тугу саҥарарын букатын да өйдөөбөтө. Саҥата суох бу кыра эмээхсин тугу гынарын көрө турбута. Бастаан эмээхсин аргыый кыыс түүтэ түһэн холто буолбут таба сонун сиэҕиттэн тарбаҕын төбөтүттэн туппахтаабыта, имэрийбитэ, онтон сирэйин-хараҕын өҥөйөн көрбүтэ, Эмээхсин бакырыспыт тарбахтардаах илиитэ кыыс төбөтүн таарыйбытыгар Ньырбачаан эҥин тартаран дьик гына түспүтэ да тулуйбата, чугуруҥнуу тэйэ барбатаҕа. Эмээхсин илиитэ ыһымнаҕас, сылаас этэ хайдах эрэ ийэти имэрийэрин санаппыта. Туох да саҥата суох кыыс иэдэстэринэн сылаас харах уутун таммахтара аллараа сүүрбүттэрэ. Эмээхсин Ньырбачаан хараҕын уутун көрөөт ыксыы түспүтэ, түргэнник түргэн-түргэнник оҕонньорго тугу эрэ сипсийбэхтээбитэ. Оҕонньор олорор сириттэн ойон турбута, кыччаммыт маһын сыыһын түнэ сыалдьатын ньилбэгиттэн тэбээбитэ, уһун гына тыырталаабыт мастарын түүрбэтин муннукка илдьэн уурбута. Кини кыыһы өссө уһуннук чинчилиирдии көрөн баран, ньырбачааннаах тылларынан олуттаҕас соҕустук ыйыппыта: «Эн бу хантан иһэр оҕоҕунуй?» диэн. Ньырбачаан кулгааҕар төрөөбүт саҥаттан дорҕоонноро олус да кэрэтик иһиллибиттэрэ, дьонуттан арахсыаҕыттан, төрөөбүт тылынааҕар буолуох, киһи да саҥатын истэ илигэ эбээт. Кини бэл ытыырын тохтоппута уонна уһуннук сыҥсыйан баран, «Оттон» диэт, кэлбит сирин өрүс баһын диэки ыйан кэбиспитэ. Оҕонньордоох эмээхсин бу хантан кэлбитэ биллибэккэ эмискэ баар буолбут илбиркэй таҥастаах кыракый кыыс киһилии саҥарбытыттан сэргэхсийэ түспүттэрэ, эмиэ бэйэлэрин икки ардыгар тугу эрэ түргэн-түргэнник кэпсэппэхтээбиттэрэ. «Эһиги хаһыаҕытый, тугу гына сылдьаҕыт?» оҕонньор ыйыппыта. «Соҕотохпун» диэбитэ Ньурбачаан. «Мунан сылдьар оҕобун» диэн эбэн эппитэ. Тоҕо инньэ диэбитин кини бэйэтэ да билбэт, аһыннараары гыммыт эбитэ дуу. Оҕонньордоох эмээхсин сирэй-сирэйдэрин көрсөн ылбыттара. «Мин эйиэхэ инньэ диэбэтэҕим дуо?» диирэ эмээхсин чэпчээбит уонна эрдийбит сирэйэ. Оҕонньор кыыс соҕотоҕун истэн, аны дьиэҕэ туох да кутталлаах суоһаабытын, киирбэтин билэн уоскуйарга дылы буолбута. Биллибэт оҕо тырыттыбыт таҥаһа-саба күн уота сиэн хатырдыбыт сирэйэ, илиилэрэ кини тылларын туохтааҕар да ордук бигэргэппиттэрэ. Тукаам, куттаныма, биһиги оҕону тыыппат, хайаабат да дьоммут, бу сырыыга оҕонньор арыый намыыннык саҥарбыта. Аатыҥ ким диэний, сааһыҥ хаһый? Кыыс уокка иттэн арыый ирэн уонна бастакы куттал ааһан чобурҕаччы хардарсан барбыта. Ньырбачааммын, сааһым уонум. Оҕонньор соруйардыы эмээхсинигэр тугу эрэ бардырҕаабыта, эмээхсин уокка оргуйа турар боччугун саҥата суох таһааран үс атахтаах киһи аһыыр төгүрүк хаптаҕай маска уурбута уонна улахан нэлэгэр мас иһиттэргэ эмис баҕайы соболору өрөһөлүү хоторбута. Эмиэ мас иһиттэргэ балык миинин кутуталаабыта. Оҕонньордоох эмээхсин төгүрүк аһыыр маһы тула талахтартан оҥоһуллубут үрдүк олохторго олортообуттара уонна биир эмиэ оннук олоҕу туруоран баран Ньырбачааны ыҥырбыттара. Ньырбачаан олус аччык этэ, аһыаҕын олус баҕарара, олох таһыгар кэлэн олорбута. Кини урут хаһан да маннык олоххо олорботох буолан, олоруон хайдах эрэ чаҕыйара, дэлби түһүөм дии саныыра. Тоҥ биистэр бу оҕонньордоох эмээхсин курдук хаһан да үөһэ чыҥхайан олорон астарын маска ууран аһаабат буолаллара. Кинилэр атахтарын хомунан олорон тайах тириитигэр тэлгэммит аһы аһыыллара. Эмээхсин Ньырбачаан саараабытын көрөн ойон туран кыыһы көтөҕөн ылан талах олоххо олорпута уонна иннигэр балыктаах мас иһити чугаһата таппыта. Ньырбачаан бастаан кыбыстыах, тардыныах курдук гыммытын аччыга кыайбыта. Сотору эмис, искэхтээх собону иһэ ыларынан сиэбитэ. Отоҥҥо сугуҥҥа холоотоххо, оо, бу минньигэһин эриэхсит. Кыыс олус аччыгын билэн оҕонньордоох эмээхсин тугу да ыйыталаспакка саҥарбакка Тураах тарбаҕын курдук хатырыктыйбыт быыкайкаан тарбахтарынан собо уҥуоҕун хайдахтаах түргэнник сымсатык ылҕаан сиирин бэркэ болҕойон көрө олорбуттара. Оҕонньор соботун миинин кыракый мас чохооттон иһэн бурулата-бурулата саҥата суох көхсүн этитэрэ. Оттон эмээхсин кыыһы аһыммыттыы көрөрө балыгын искэҕин кыыска үҥүлүтэрэ. Ньырбачаан аһаан бүтэн илиилэрин сонун эҥээригэр соттуммахтаабыта, буспут аас, собо миинэ кыыс аччыктаан курулуйбут куттаҕын сылааһынан угуттаабыта, тымырдарынан ипитии сүүрээн тарҕаммыта, тоҥмута ааһан өтөрүнэн билбэтэх дьикти нуурала кинини кууспута. Бэрт соторутааҕыта этэ дии, кини иэгэйэр икки атахтаах диэни харахтаабакка, күһүҥҥүтүйэн чэлгиэрийбит уонна курустуйбут өрүс устун түөрэккэй туос тыыга олорон устан иһэрэ. Оттон билигин хап-халыҥ эркиннэрдээх, тымныы, тыал киирбэт ип-итии, сып-сылаас дьиэ иһигэр киирэн олордоҕо. Дьиэлээхтэр да кинини олус туората көрбөтүлэр, итиэрдилэр, аһаттылар. Эмээхсин аһыммыт харахтарынан көрүтэлиир, оҕонньор туох диэн саныыра биллибэт, кини тугу саныырын салгын сиэбит мыччыстаҕас кэтит сирэйиттэн киһи таайыах буолбатах. Кыыс аһаан бүппүтүгэр оҕонньордоох эмээхсин эмиэ Ньырбачаан билбэт тылынан өр кэпсэппиттэрэ. Оҕонньор тугу эрэ эмээхсиҥҥэ этэрэ, ону эмээхсини сөбүлэспэккэ дылы. Ньырбачаан кыракый төбөтүн сыысчааныгар эмиэ сэрэх санаалар элэҥнэстилэр. Аһатан баран ама оҕонньор кинини бу сылаас, ичигэс дьиэтиттэн үүрээри гынар дуо? Эмээхсин ону утарсарын үрдүнэн ол туһунан мөккүһэллэр дуу? Тыый, бачча түүн бачча хараҥаҕа кини ханна барыай? Маннык итии нус бараан дьиэттэн Ньырбачаан соҕотоҕун тымныыга хараҥаҕа тахсыан туох иһин баҕарбат. Ньырбачаан хап-хара харахтара сэрэммиттии куттаммыттыы чаҕылыспытынан оҕонньордоох эмээхсин хас хамсаныыларын ааҕа кэтэспиттэрэ. Балачча кэпсэппэхтээн баран оҕонньор саҥата суох таһырдьа тахсан барбыта. Оттон эмээхсин кыыска ыкса кэлэн эмиэ саҥата суох төбөтүттэн имэрийбитэ уонна сонун, таҥаһын туппахтаан көрбүтэ. Ол кэнниттэн сөмүйэтинэн бэйэтин ыйа-ыйа хаста да кичэйэн «Хаттыана, хаттыанабын» дэтэлээбитэ. Ньырбачаан ити эмээхсин аата буоларын тута өйдөөбүтэ уонна эмиэ бэйэтин ыйа-ыйа «Мин Ньырбачааммын, мин Ньырбачааммын» диэбитэ. Эмээхсин онтон оҕонньор курдук бытыгын соттуммахтаабыта, кини курдук хааман баадайдалаабыта уонна тахсан барбыт аанын ыйа-ыйа «Мохсохо, Мохсохо, Мохсохо, Мохсохо оҕонньор» диэбитэ. Ньырбачаан эмиэ өйдөөбүтэ оҕонньор аата Мохсохо диэн буоларын. Онтон кырдьаҕас ыкка эмээхсин мас иһиккэ миин тобоҕун кутан биэрбитэ «Моойторук, моойторук» диэн ыҥырбыта. Ыт уота өһөн эрэр киһи курдук өйдөөх харахтарынан кыыстаах эмээхсини көрөн ылбыта, аргыый кутуругун эйэҥнэтээт, хааман кэлэн аһаабытынан барбыта. Ыт аата Моойторук диэнин билбитэ. Дьэ, итинэн дьиэлээхтэр ааттарын-суолларын кыыс билэ охсубута. Эмээхсин хаҥас диэки сиэтэн илдьэн таҥаһын сыгынньахтаан, кэккэлэччи ууруллубут маска тэлгэммит олус сымнаҕас тэллэххэ сытыарбыта уонна олус диэн сылаас, куобах хуорханынан кичэйэн саппыта. Ньырбачаан өтөрүнэн таҥаһы устубатах этэ, этэ-сиинэ үчүгэйтэн үчүгэйдик сылаанньыйбыта. Тугу эрэ саҥарар эмээхсин намыын куолаһыттан, төбөтүн баттаҕын имэрийэр сылаас, нарын илиититтэн Ньырбачаан этигэр-хааныгар уоскулаҥ, намырыйыы тарҕаммыта уонна ону кытта хайдах эрэ күүһэ эстибитэ, харахтара силимнэһэн барбыттара, кини хаһан да утуйбатаҕын кыбыс-кытаанахтык утуйан хаалбыта. Ньырбачаан ол сытан икки кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин кини туһунан тугу кэпсэппиттэрин истибэтэҕэ, билбэтэҕэ. Кыыс тыа кыылыныы сытыырхайбыт, бүтүн бодото барыта оҕонньор санаатын таба таайбыта. Мохсохо оҕонньор бу халлаантан түспүтэ, сиртэн күөрэйбитэ биллибэт оҕо эмискэ кинилэр балаҕаннарыгар киирэн кэлбититтэн кырдьыга олус дьиксиммитэ. Оччотооҕу быһылааннаах сахтарга кини дьиэлээхтэр чуумпу олохторун огдолутар, Кими баҕарар батыһыннаран кэлиэн сөптөөҕө. Баҕар ол муммут оҕону көрдөөн тиийэн кэлэр кыыс аҕалара убайдара баҕар ситэн ситэри сиир, эккирэтэн кэлэн өлөрөр-өһөрөр өстөөхтөрө буолуон сөп сөбө, ол иһин оҕонньор кыыс кэлбититтэн улаханнык ытырыктата санаабыта. Оттон оҕонньор эмээхсинэ Хаттыана бу тулаайах кыыһы олус диэн аһыммыта. Кини кэпсээнин итэҕэйбитэ уонна бу Айыы Тойон таҥара кинилэри аһынан соруйан ыыппыт оҕото буоллаҕа дии санаабыта. Кини оҕонньорун бу бэйэтинэн кэлэн биэрбит кыыһы оҕо гыныах диэн хаайбытынан барбыта. Урут эмээхсинин тылын быһа гыммат оҕонньор бу сырыыга эй да, ээх да диэбэтэҕэ. Мохсохо оҕонньор иһигэр сарсын сарсыарда эрдэ туран кыыс ир суолун ирдээн, тоҥ суолун тордоон хантан кэлбитин хайан көрөргө бигэтик санаммыта. Кини атастарыттан эмиэ балыксыт тоҥ биистэртэн Кэбээйи оҕонньортон дуу, биитэр Малыыдаттан дуу ыйытар, сүбэлэһэр санаалааҕа. Кэбээйи уонна Малыыда кыргыллан, дьоннорун сүтэрэн дойдуларыттан үүрүллэн эрэйдэммит, куттал, кыһалҕа диэни билбит дьон бэйэлэринэн охсон аһынан сүбэлиэхтэрэ-амалыахтара. Кэбээйи икки, Малыыда икки аата эрэ тоҥ биистэр, киһилии быһыыларынан үгүс сахалардааҕар ордуктар, оттон кыылы бултуулларынан кинилэргэ кинилэри кимнээххэ тэҥниэххиний? Оҕонньор атастарыгар сарсын барарын саҥата суох муҥутаан, эмээхсинигэр эппэккэ быһаарынан утуйбута. Сарсыарда хойуут-хойуут Ньырбачаан хараҕын аспыта, дьиэ иһэ сырдык этэ, сүлүллүбүт таба ойоҕоһун саба ууруллубут курдук сулламмыт мастарынан кэккэлээччи кыстаммыт үрүттээх, эмиэ оннук эркиннээх дьиэ иһигэр кини баара. Эркиннэрин хаба ортотунан дьөлөн оҥоһуллубут хайаҕастардааҕа, онно тиириллибит чараас бүрүө нөҥүө дьиэ иһигэр күнүскү сырдык киирэрэ. Дьиэ үрдүгэр диэри Кэтэх эркиннээх оһоххо арааҥҥа угуллубут уккунньах симиктик умайара. Араан холумтаныгар араас туой иһиттэргэ ас буһан оргуйа турара, минньигэс сыт тарҕанара. Иһирдьэ ким да уһуоҕа, таһырдьа да уу чуумпу им-дьим этэ. Ньырбачаан хаһан манна кэлбитин хайдах утуйбутун өйдөөн ылбыта уонна суорҕанын арыйа баттаат олоро түспүтэ. Кини дьиэ иһин көрө-истэ, тыас-уус иһиллии балачча олорбохтообута, онтон ойон туран таҥаһын таҥнаары көрдөөн көрбүтэ, Таҥаһа буоллаҕына ханна да суоҕа, кини хайдах-хайдаҕай дии санаан, тула бэркэ кичэйэн көрбүтэ, уҥа-хаҥас өҥөҥнөөбүтэ, соно, сыалдьата, этэрбэһэ, таҥаһа барыта суоҕун курдук суоҕа. Кыысчаан кус сыгынньах хаалбыт, оннук кини ханна барыай, хайдах хайдах туруой Ньырбачаан төттөрү ыһытынан кэбиһэригэр эрэ тиийбитэ, суорҕанын сэҥийэтигэр диэри тардынан баран туох эмэ куттал суоһаатар эрэ уйатыгар түһээри олорор кутуйах курдук көрөн, истэн чаҕылыҥната сыппыта. Ол сытан атыҥыраабыттыы дьиэ иһин эргитэ көрбүтэ, кинилэр тордохторун иһиттэн адьас да атын буолан көстүбүтэ. Кини ыга тэпсиллэн кыбыс-кытаанах буолбут буор түгэхтээҕэ, Ньырбачааннаах тордохторун иһин курдук тайах тириитэ сабыыта суоҕа, эркинин кэриччи бадаҕа киһи сытарыгар уонна олороругар анаммыт били манна кэлэн иһэн көрбүт буор холомолорун курдук кэккэлэччи тэлгэтиллибит сэлии мастарга үрүҥ, хара ойуулаах туох эрэ кыыллар тириилэрэ быраҕыллыбыттара, отунан өрүллүбүт тэллэхтэр сыталлара, хаҥас диэки хайытыллыбыт кэтит мастар үрдүлэригэр араас иһит-хомуос бөҕө ууруллубут этэ. Дьиэ иһигэр Ньырбачаан хаһан да харахтаабатах уонна туохха кинилэр туттуллалларын билбэт сэби-сэбиргэли сэбиргэлэ үгүс этэ. Кыыс бу кинилэр олохторуттан букатын атын олохтоох-дьаһахтаах, букатын атын туттунуулаах дьону олус муодарҕыы, бэркиһии көрбүтэ. Умайа турар уоттан күтүр улахан чох ыстанан сиргэ түспүтэ, Ньырбачаан куттаммыттыы ол чоҕу көрбөхтөөбүтэ. Ыга тэпсиллибит буорга чох сыппахтыы түһэн баран улам харааран умуллан барбыта. Таһырдьа тыас тытырҕаабыта, хаахыр гына аан аһыллыбыта, таһыттан эмээхсин киирбитэ. Кини куобах суорҕан анныттан тонолуппакка одуулаан чоҕулуһа сытар харахтарын көрөн ис киирбэхтик мичээрдээн, кыракый сирэйэ мытырыс гыммыта уонна көтөҕөн киллэрбит тутуурун Ньырбачаан иннигэр уурбута. Кыыс көрбүтэ, ол таҥас этэ, ол эрээри кини бэйэтин таҥаһа буолбатах. Ньырбачаан бастаан таҥас диэки, онтон эмээхсин диэки атыҥыраабыттыы көрбөхтөөбүтэ, эмээхсин кини көрүүтүн өйдөөбүтэ Эмиэ мичээрдээн баран туох эрэ диэн кыыс өйдөөбөт тылынан саҥара-саҥара биир-биир ылан кыыска таҥаһы көрдөртөөбүтэ, эмээхсин кыыс таҥаһын оннугар араас таҥаһы аҕалбыт этэ. Онно баара сон даҕаны, сыалдьа даҕаны, этэрбэс даҕаны, кинилэр бары ыыстаммыт ап-араҕас түнэттэн тигиллибит уонна букатын саҥатык этилэр. Ити кэнниттэн эмээхсин уокка сылыта уурбут боччугун таһааран туос иһиккэ куппута, Кыыһы хаҥас диэки сиэтэн илдьэн сылаас уунан кичэйэн сууйбута, баттаҕын дуомун тэҥилии сарбыйбыта. Һэлии муоһа тарааҕынан тараабыта, эмээхсин илиитинэн-атаҕынан көмөлөһөннөрөн кыыска таҥаһы таҥын диэбитэ. Кыыс ыйытардыы көрбүтүгэр эн таҥаһын олус алдьаммыт диэн быһаарбыта. Эмээхсин көмөтүнэн Ньырбачаан саҥа таҥаһы таҥнан кэбиспитэ, таҥас сөрү-сөп буолан биэрбитэ, арай кини кыыс таҥаһа буолбатах быһыылаах, уол таҥаһыгар олус маарынныыра. Ньырбачаан билигин суунан-тараанан, атын таҥаһы таҥнан, урукку бэйэтигэр адьаһын да маарыннаабат буолан тахсыбыта. Күн уота дэлби сиэбит синньигэс сирэйдээх, Харалаабыт моонньоҕон курдук хап-хара сытыы харахтардаах кыракый уолчааҥҥа ордук маарынныыра. Эмээхсин кыыһы эргитэ сылдьан көрбүтэ уонна астыммыттыы мичээрдээбитэ. Эмээхсин тугу эрэ үксү саҥара-саҥара ас тарпыта, бу сырыыга үөлүллүбүт хатарыллыбыт балык уонна туохтан эрэ оҥоһуллубут олус минньигэс утаҕы испиттэрэ. Ньырбачаан бу саҥарбыт-иҥэрбит, кэлбит-барбыт эйэҕэс эмээхсинниин тута бодоруһан барбыта. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин төһө да өйдөспөтөллөр, сиирэ-халты кэпсэтиһэн испиттэрэ. Бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөтөхтөрүнэ иккиэн тэҥҥэ күлсэллэрэ. Кыыс маҥнайгы атыҥырааһына букатын да ааспыта, эмээхсин кырдьан бүтүгүрбүт ытынаан соҕотоҕун олороруттан салгыбыт, тэһийбэт быһыылааҕа, ол иһин кыыс оҕо бэйэтин бэйэтинэн тиийэн кэлбититтэн олус үөрбүт көрүҥнээҕэ. Ньырбачаан Хаттыана эмээхсинниин тапса охсубуттара Сытыы-хотуу, ону-маны билиэн-көрүөн баҕалаах Ньырбачаан Хаттыана эмээхсинтэн күн устата үксү билбитэ. Кыыс билбитэ, бу оҕонньордоох эмээхсин Ньырбачаан урут да дьонуттан истэр сахалар буолалларын, кинилэр билигин кэпсэтэ олорор эркиннэрэ үрдэ сулламмыт мастары кэккэлэччи ууран оҥоһуллубут, ону таһынан хатырыгынан сабан баран буорунан сыбаммыт дьиэлэри хатырык балаҕан диэн ааттанарын, уот оттуллар сирэ араан буолбакка оһох, киһи сытар олорор сирдэрэ ороннор, аһыыр төгүрүк мас, сандалы дэнэллэрин Ньырбачаан аан бастаан өйүгэр хатаабыта. Эмээхсин уокка оттор мас мастаабыта. Ньырбачааны батыһыннаран тыаҕа тахсан куруҥах мастары, урут кыыс букатын көрбөтөх сүгэ диэн ааттанар уһун мас уктаах сытыы тимиринэн быһыта сыспыта уонна иккиэн көтөҕөн киллэрбиттэрэ. Кини убайа Өрөгөчөй маһы котокоон батыйатынан быһыта сынньар буолара. Сүгэ ыарахан уонна сытыы этэ. Суон да маһы тулуппакка быһара. Ньырбачаан бу оҕонньордоох эмээхсин туттар сэптэрэ-сэбиргэллэрэ үксүн уонна барылара да тимирдэрин сөҕө көрбүтэ. Тоҥ биистэр туттар сэптэрэ-сэбиргэллэрэ үксэ муос, тайах, таба, һэлии муоһуттан оҥоһуулаах буолаллара дии. Мас мастаан баран эмээхсин ас астаабыта. Кини хатырык балаҕан кэннигэр саһан турар кыра ньахчаҕар үгэх диэн ааттанар дьиэҕэ киирбитэ. Үгэххэ киһи олорбот эбит этэ, хата ол оннугар бэрт үгүс араас иһиттэри-хомуостар тураллара. Манна отон арааһа, ньырбачаан билбэт отторо, силистэрэ ууруллубуттар. Үөһээ өһүөҕэ талах сигилэргэ балыктар араастара кыыл-сүөл этэ хатарыллан, буруоҕа ыһаарыллан ыйаныллыбыт этилэр. Ньырбачаан ас-үөл үксүттэн олус диэн бэркиһээбитэ. Тоҥ биистэр оннооҕор чулуу булчут чымпа бачча үгүс аһы хаһааммат буолаллара. Табыллан бултаан кэллэхтэринэ эти дэлэччи сииллэрэ, ол курдук бэрт сотору аһаан-сиэн үргүнньэхтээн бүтэрэ охсоллоро уонна эмиэ бултуу тахсаллара. Тоҥ биистэр аһы хаһаанарга кыһамматтара, хаһаанар да соччо наадата суохха дылыта. Тула тыаҕа-хонууга булт-ас дэлэйэ, тахсан аһыырга сөбүлээн киллэрэллэрэ. Оттон бу оҕонньордоох эмээхсин оннук буолбатахтар эбит, тугу булбуттарын чыс кутуйах курдук хаһаанан иһэллэр эбит. Эмээхсин аны ол кыракый хоспоххо сиргэ сытар тайах тириитэ сабыылаах мас халҕаны өндөтөн аспыта, иһирдьэ сиргэ дириҥ баҕайытык оҥкучах киирэн барар эбит. Эмээхсин иһирдьэ киирбитэ, Ньырбычаан ону тиийэн сэрэниин-сэрэнэн өҥөйөн көрбүтэ, били убайа Өрөгөчөй кинини саһыарбыт оҥкучаҕын курдук, тайах тириитинэн тэлгэтиллибит, саһар сирдэрэ буоллаҕа диэн суоһар санаалар Ньырбачаан кыракый төбөтүгэр элэҥнэспиттэрэ. Кыыс кутталы оҥкучаҕы өҥөйөрүн кытта тута ааспыта. Эмээхсин букатын да саһар санаата суох, улахан эмис балыктары тала-тала талах иһиккэ хаалыы турара. Бу эмиэ аһы уурар сир эбит этэ. Бадаҕа сытыйыа диэн манна тымныы дириҥ оҥкучахха уураллар быһыылаах эбит. Ньырбачаан дьоно даҕаны өлөрбүт табаларын тайахтарын этин уһуннук ууруохтарын баҕардахтарына ол дэҥҥэ буолара. Күн көрбөт сирин кырсын саралаан, арыллыбыт мууска тарҕата ууран баран муоҕунан отунан маһынан кичэйэн сабалларын үчүгэйдик билэр. Ол кэнниттэн Ньырбачаан Хаттыана эмээхсинниин били буор холомолортон булбут иһитин курдук буолан баран улахан иһиттэргэ өрүстэн уу баспыттара. Ол сылдьан кинилэр Ньырбачаан тыытын талах быыһыттан булан икки өттүттэн көтөҕөн үөһэ таһаарбыттара. Ньырбачаан малын-салын ылбыттара, оҕонньор тыыта суоҕа, быһыыта ханна эрэ бултуу барбыт этэ. Мохсохо оҕонньор Киэһэ күн тиит баһыгар түһүүтэ тымныйан барбыта, өрүс салгыннаммыта. Туохха да кыһаллыа суох курдук холкутук мөлбөйө уста сытар бэйэтэ бастаан тыал быһыта сүүрдэҕин ахсын онон-манан быстах-быстах дьэрэкээннэнэн ылаттаабыта, онтон устунан урсуна барыта хараара түспүтэ, ырыых-ыраах өрүскэ Мохсохо оҕонньор кэтит түгэхтээх мас тыыта түөрэҥнээн көстүбүтэ. Кини өрүһү таҥнары устан иһэрэ. Балачча өр өр өрө-таҥнары күөрэҥнээмэхтээн баран тиийэн кэлбитэ. Тыы кытылга тиксиитэ эмээхсин балаҕаныттан тахсан сүүрэн наҥнахаччыйан аллараа өрүскэ киирбитэ, бадаҕа оннук көрсөллөрө үгэс буолбут этэ. Ньырбачаан эмээхсини батыспыта. Оҕонньор мас тыытын өрө тардан маска баайбыта, тыы тумсугар синньигэс мас утахтарыттан өрөн оҥоһуллубут тордох дьардьаматыгар маарынныыр быһыылаах икки булт тэрилэ ууруллубут этэ. Оттон тыы кэннигэр быраҕыллыбыт от анныгар күһүнүн дэлби уойбут балык арааһа кутуллубут. Хартыына эмээхсин тутан киллэрбит арыттаах талах иһитигэр ол балыгы хаалаабыттар хаалаабытынан барбыттара. Онтон оҕонньорунаан иккиэн икки өттүттэн тутан үөһэ таһааран үгэххэ укпуттара. Тоҥ биистэр курдук сонно үрдүгэр түһэн аһаан-сиэн барбатахтара. Оҕонньор сылайбыт көрүҥнээҕэ. Эмээхсинигэр быһыта-орута тыл быраҕара, оттон Ньырбачаан диэки көрөн эрэ аһарбыттара. Ол көрүүтэ да ыарахан этэ. Оҕонньор сылайбыт харахтара кинини өтөрүтэ көрбүттэригэр куттанан сири-буору кымыстаабыта, оҕонньор тугу да киниэхэ саҥарбатаҕа. Урукку бултаабыт бултарыттан Хаттыана эмээхсин буһарбыт балыктарын хоторон таһааран эмиэ мас иһиттэргэ уурталаабыта. Бу сырыыга Ньырбачаан олус иҥнэ-толло барбакка эмиэ күнүс иккиэйэх эрдэхтэринэ эмээхсиҥҥэ көмөлөспүтүн курдук көмөлөһөн барбыта. Олох мастары аҕалтаан туруортаабыта, балык хотороллоругар мас иһиттэрин аҕалтаан сандалыга уурталаабыта, оҕонньор ону бэркэ диэн сонургуу көрбүтэ. Онтон үһүөн сандалы тула олорон аһаан барбыттарыгар оҕонньор Ньырбачааҥҥа эргиллэн ыйыппыта: «Тукаам, эн мунан сылдьабын диигин дуу? Ол хайдах быһыылаахтык, хаһан мууммуккунуй? Дьонуҥ кимнээх этилэр? Миэхэ барытын кэпсээ эрэ, баҕар мин эйиэхэ тугу эмэ көмөлөһөөйүөхпүнүй?» Ньырбачаан собо төбөтүн оборо олорон тохтуу түстэ, төбөнү ылан остуолга уурбута, кини оҕонньор итинник ыйытарын күүппүтэ. Күнүс Хаттыана эмээхсин да бука ыйытыа эбитэ буолуо, ону баара иккиэн тыл-тылларын билсибэттэрэ мэһэйдээбитэ саарбаҕа суох. Кыларыйан турар кырдьыгынан кэпсиэн кини саллыбыта, балыгын төбөтүн остуолга эргичиҥнэтэ олорбохтуу түһэн баран «Мин аҕам ойуун этэ» диэбитэ. Кини атын улуу ойууну кытта күрсэн кыайтарбыта. Ол ойуун дьоммун, ийэбин, аҕабын сиэтэлээбитин кэннэ мин соҕотоҕун куоппутум. Ньырбачаан куттаммыта, ол иһин хаһан даҕаны сымыйалыыр диэни билбэт бэйэтэ ити курдук сымыйалаабыта. Кини дьоммун, тоҥ биистэри туматтар кырган кэбис Питтэрэ диэтэҕинэ дьиэлээхтэр ол кыргыс биистэриттэн куттанан кинини үүрэн кэбиһиэхтэрин сөбө. Эйигин эккирэтэн аны манна тиийэн кэлэн биһигини кыргыахтара кэбис, бара тур диэхтэрэ диэтэхтэринэ Ньырбачаан эрэйдээх хайаахтыай, ол гынан баран кини хантан билээхтиэй сахаларга ойуун диэн ол кыргыс дьонуттан итэҕэһэ суох кутталлаах буоларын, оҕонньор ол сиэмэх ойуун абааһыта эккирэтэн кэлэриттэн куттанан кинини өссө түргэнник үүрүөн, хата ону кыыс дьолугар арыый атын киһиэхэ түбэспитэ. Олох ыардара эриэн-мускуйан абааһыга-айыыга олус сигэммэт, кинилэртэн быыһабылы-абыралы көрбөтөх буолан кинилэри олус өрө туппат киһи этэ Мохсохо оҕонньор. Кыыс ити тылларыгар оҕонньор сытыы харахтарынан кинини болҕомтолоохтук көрөн эрэ кэбиспитэ, кини ол да гыннар бу сырыыга хайаатар да тугун-ханныгын чуолкайдаһарга санаммыт этэ. Эмээхсин эмиэ сэҥээрэн олороро. Мохсохо оҕонньор Тугу ыйыппытын онно кыыс туох диэн хардарбытын аҕыйах тылынан эмээхсинигэр кэпсээбитэ уонна эмиэ кыыска эргиллибитэ. Дьонуҥ кимнээх этилэрий? Тоҥ биистэр. Төһө өр соҕотоҕун айаннаатыҥ? Бырдах ыйыттан быһа. Кэлэн иһэн тугу көрдүҥ биллиҥ? Кими да көрбөтүм, диэбитэ Ньырбачаан ол кэннэ буор холомолору көрбүтүн, аҥар атахтаах бөрө сии сыспытын, Кустаах күөлгэ хайдах тугу тиргэлээн аһаабытын, бэдэри хайдах дьулатан үүрбүтүн, тигиилээх сирэйдэри көрбүтүн олоччу барытын тугу да көтүппэккэ кэпсээн биэрбитэ. Арай түүлүн уонна Һэлии кыыһын туһунан тугу да эппэтэҕэ. Мохсохо оҕонньор Ньырбачаан кэпсээнин биир да тылы мүлчү түһэрбэккэ истибитэ, эмээхсинигэр эмиэ кэпсээбитэ. Хаттыана эмээхсин кыыс эрэйдээх-буруйдаах сырыытын истэн, хараҕа ууламмыта, кыыһы сымнаҕас сылаас илиилэринэн ыга кууспута. Оҕонньордоох эмээхсин кыыс кэпсээнин итэҕэйбиттэрэ. Кыыс сытыы-хотуу, иҥнигэһэ-толлугаһа суох көрүҥэ ону туоһулуура. Ньырбачаан бэйэтин мүлчүргэннээх сырыытын кэпсээн бүппүтүгэр дьиэлээхтэр бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэ балачча өр олорбохтообуттара. Кинилэр кэпсэтиилэрин Ньырбачаан олус кыһанан иһиллэһэ сатаабыта да тугу да өйдөөбөтөҕө. Кини иһигэр бу дьон тылларын билбэтигэр улаханнык абара санаабыта. Кыыс санаатыгар кинини дьиэбититтэн үүрүмүөххэ, манна хааллын диэн эмээхсин оҕонньорунан оҕонньоруттан көрдөһөргө дылыта, оттон оҕонньор буоллаҕына онно туох да иһин буолуммат, кыыстарын сүтүктээн аймахтара дьонноро манна тиийэн кэлиэхтэрэ диир быһыылааҕа. Ньырбачаан кэлиэхтэрэ суоҕа, мин дьонум аны суохтар, мин тулаайахпын ээ диэҕин баҕарара, ол эрээри тугу да саҥарбакка дьиэлээхтэр сирэйдэрин-харахтарын хардарыта одуулаан лэкээриҥнии олорбута. Мохсохо оҕонньордоох хатырык балаҕаннарыгар Ньырбачааҥҥа үчүгэй этэ. Биир да күн буоллар Хаттыына эмээхсинниин доҕордоһо охсубута, дьиэ иһэ сылаас, астара минньигэс, бачча күһүн тымныы тыаллаах өрүс кумах кытылларыгар соҕотоҕун айакка төһө эрэ чыбдах, ыччуу-ычча төһө эрэ тымныы, Ньырбачаан тугу булан аһыай, соҕотоҕун хайдах киһи буолуой. Уот сиэбит тордуйа туоһунуу, кырдьан мырчыстыбыт оҕонньор сирэйэ тыйыс, Кини иһигэр тугу саныырын ким билиэ баарай, Ньырбачаан сымыйалаабытын билэн аны үүрэн кэбиһиэ дуо, оо дьэ алдьархай, туос тыытыгар киллэрэн олордон баран өрүһүнэн устан бара тур диэ. Ньырбачаан оччо хайдах буолаахтыырый, тыбыс тымныыга, хабыс хараҥаҕа соҕотоҕун өрүс устун устара оо ынырык. Кини итиччэ уһуннук соҕотоҕун туос тыынан устартан сүрэҕэ аһыллыбыта бэрт. Ньырбачаан мэрбэҥнээн баран сымыһаҕын быһыта ытырбахтаата, тулуйан балачча олорбохтуу сатаата, онтон саннын оҕото ыгдаҥнаан ытаан сыҥырҕаан барда. Мохсоҕо оҕонньор онтон соһуйбуттуу өргөччү көрдө, эмээхсинигэр тугу эрэ саҥарда. Эмээхсин кыыска сыҕарыс гынна уонна куурбу хаппыт көтөх түөһүгэр кыыс төбөтүн ыксары тарта. Бакыр тарбахтардаах сымнаҕас илиитинэн имэрийэ-имэрийэ уоскута олордо. Кини бадаҕа тулаайах хаалбыт кыыс санаатын таайбыта. Бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн сатаан кэпсэтэллэрэ буоллар, сыһыан бука атын хайысханан барыа эбитэ буолуо, ону өйдөспөт этилэр, туох да саҥата суох, бэйэ-бэйэлэригэр ыкса сыстыһан балачча өр олорбохтообуттара. Оҕонньор аһаан бүппүтэ уонна биир да тылы быктарбакка оронугар тиийэн тиэрэ түһэн сытан кэбиспитэ, сотору утуйан мунна тыаһаабытынан барбыта. Хаттыана эмээхсин кыыһы уоскутан илдьэн ороҥҥо сытыарбыта, эмиэ куобах суорҕанан кичэйэн саппыта. Иһигэр тугу эрэ ыллыы-ыллыы кыра оҕолуу таптайан утуппутунан барбыта. Кыыс хараҕын саппытыгар утуйдаҕа диэн эмээхсин иһитин-хомуһун сайылыы, уотун-күөһүн көрө дьэ турбута. Оттон Ньырбачаан буоллаҕына утуйбатаҕа. Хараҕын быһа симэн сытан ийэтин, Кини хайдах таптаан таптайан тутарын саныы сыппыта. Онтон салгыы ийэтэ киниэхэ бэлэхтээбит тугутун Ньырбачаан өйдөөн кэлбитэ. Таба оҕото букатын кыра этэ. Кинини Ньырбачаан илиитинэн аһатан улаатыннарбыта. Ол иһин тордохтон таҕыстар эрэ саҥара-саҥара утары кэлэрэ уонна күнү-күннүктээн батыһа сылдьара. Оҕолору кытта оонньуур кэмигэр кини аттыгар мэччийэрэ. Ничча кинини олус таптыыра, тордоҕуттан аҕалан таба үүтүн иһэрдэрэ, богдуу миинээри тииһэрэ, кыргыттар кинини мииннэрбэт этилэр, табаларын оҕотун харыстыыллара. Ньөөкү чугаһаабат буолара, төбөтүн тарбана-тарбана ыраахтан көрөн турара, кини сэрэхтээҕэ баҕар тугу тэбиэ, кэйиэ. Билигин Ньырбачаан табатын оҕотун оҕото ханна эрэ тиийдэ, кыһыл соһо таҥастаах өстөөхтөр өлөрөн сиэбиттэрэ дуу, оттон доҕотторо, оо, кини доҕотторо ханна бааллара буолуой, эйэҕэс, сымнаҕас Ничча, сэрэхтээх өйдөөх Ньөөкү, хорсун харса суох Богдуу, Богдуу куотан өрүскэ түһэн эрэрэ дии, кини тыыннаах орпута буолуо дуо, Ньырбачаан доҕотторун санаан өрө тыынна. Бу оҕонньордоох эмээхсин олохторо-дьаһахтара кинилэр тоҥ биистэр олохторугар маарыннаабата эчи сүрүүн, кинилэргэ биир да таба суох, таба этэ эмиэ, аһылыктара барыта балык. Хатырык балаҕан таһыгар кинилэр тордохторун курдук үөр табалар аалыҥнаспаттар, ыттар үрбэттэр, уучах табаларынан кимнээх даҕаны хороҥолото көтүппэттэр, ким да кэлбэт-барбат, тула им-дьим, уу чуумпу. Кини дьонун курдук булду батыһан ханна да көспөккө, Мохсохо оҕонньордоох саастарын тухары биир сиргэ манна олорбуттар, хата уонна көһөр да санаалара суох быһыылаах. Оҕонньорго балык бултуур үгүс да тэрил баара. Ньырбачаан билбэт араас сэбэ сэбиргэлэ дэлэйитэ. Ол гынан баран тоҥ биистэр курдук сэрии сэбэ биир да суоҕа. Арай кини икки салаалаах ырбаны көрөн дьик гыммыта. Кини аҕатыгар эмиэ итиниэхэ маарынныыр кылабачыгас ох баара. Сайын аайы өр буола сүтэллэригэр олоҕу дэлби сытыылаан оҥостон бараллара. Хаттыана эмээхсин кыыс иккис салаалаах айа ырбатын көрөн куттаммытын билэн, бэйэтэ билэринэн быһаара сатаабыта, айаны көрдөрбүтэ уонна куобах тириитин ылан ырбанан тобулу аспыта. Ньырбачаан бу киһини өлөрөр өһөрөр тэрил буолбатаҕын, булт тэрилэ куобаҕы ытар охторо буоларын өйдөөбүтэ. Эмээхсин айаны куобах суолугар иитэн бултууру кыайан өйдөппөтөҕө, Ньырбачаан итинник оҕонон ытар буоллахтара дии санаабыта. Оҕонньор арааһа, кини сымыйалаан ойуун оҕото этим диэбитин сэрэйэр быһыылаах, хайдах эрэ кини диэки кытаанахтык көрүтэлиир. Ол аайы Ньырбачаан олус куттанар. Ийэм, дьонум баара буоллар ама маннык эрэйдэнэр этиэм дии санаабыта. Ньырбачаан эмиэ сыттыгар умса түһэн сытан, саҥа таһаарбакка кэмэтэ суох ытаабыта. Онтон сэрии кыыһын ылан ыга кууспута, манна дойдутун, дьонун санатыах кини эрэ баара. Хайдах эрэ доҕордоммут, арыый уоскуйбут курдук санаммыта, иһиллэр-иһиллибэттик гына сыҥсыйаат утуйан хаалбыта. Сэрии муоһуттан оҥоһуллубут кыракый кыысчаана Ньырбачаан түүлүгэр эмиэ киирбитэ. Муос кыысчаан билигин Ньырбачаан хоонньугар баар курдуга, онно мэниктээн тэһитэ кэйиэлээн сүгүн олороруттан ааспыта. Ньырбачаан биллибэтинэн араастаан буойа ааттыы сатаабыта да истиэх быһыыта ончу суоҕа. Онтон Ньырбачаан хоонньуттан ойон тахсан оҕонньордоох эмээхсин аһыыр төгүрүк мас хаптаһыннарын сандалыларын үрдүгэр тура түспүтэ. Оҕонньор соһуйан сүрдээх үлүгэрдик көрбүтэ уонна кыысчааны тутаары илиитин ууммута. Һэлии муоһа кыысчаан кини суон, модьу тарбаҕын саҕа эрэ этэ. Кыысчаан оҕонньорго сыыһа харбаппыта, күлэн саһыгыраабыта, оҕонньор эмиэ харбаабыта, кыыс эмиэ харытын үрдүнэн ойбута, эмиэ күлбүтэ. Онтон оҕонньор кыысчааны тутаары харса суох харбыалаа да харбыалаа буолбута. Ол аайы кыысчаан чачыгыраччы күлэ-күлэ олус сымсатык аһара ойуулуу сылдьыбыта. Оҕонньор сирэйэ дьэбин уоспута, чахчы кыыһырбыта уонна ойон турбута. Эмээхсини тохтоо диирдии оҕонньорун сиэҕиттэн тардыалаабыта. Кыысчаан күл да күл буолбута, онтон талах олоххо ыстанан түспүтэ. Оҕонньор аһыыр төгүрүк сандалытыттан эргийэн, онно тиийиитигэр кыракый кыысчаан сиргэ түһэн арааны тула сүүрбүтэ. Оҕонньор кини кэнниттэн баадыйалаабыта. Кыысчаан төһө да атаҕынан түргэнник тарта кырата бэрт этэ, сири хороппотоҕо. Оттон оҕонньор буоллаҕына киниэхэ холоотоххо атаҕа уһуна, атыла киэҥэ сүрдээх этэ. Ньырбачаан ыксаабыта, туппатар ханнык диэн кыысчааны сэрэтэн хаһыытыан баҕарара да саҥата айаҕыттан кыайан тахсыбата. Дэлби тиритэн, дэлби мөхсөн уһуктан кэлбитэ. Оҕонньор эмиэ суоҕа. Хаттыана эмээхсин соҕотоҕун дьиэ хомуйа, иһит сууйа сылдьара. Кини кыыс уһуктубутун көрөн, ойон кэлэн эмиэ тула көппүтүнэн барбыта. Таҥаһын ылан биэрэн таҥыннарбыта, уу аҕалан сууннарбыта уонна аһаппыта. Эмээхсиннээх кыыс уһун күнү быһа иккиэйэҕин хаалаллара, балык астыы, дьиэтээҕи араас үлэлэрин үлэлии сылдьан айахтара хам буолбат этэ. Кыыс улам бодоруһан, Хаттыана эмээхсинниин тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэр-ипсэтэр, күлэр-оонньуур буолан испитэ. Эмээхсин да үгүс саҥалаах, оҕо курдук чэпчэки санаалаах буолан бэркэ диэн тапсыбыттара. Ити сылдьан кыыс бэрт сотору эмээхсин тылын өйдүүр, кэпсэтэр буолан барбыта. Оҕонньордоох эмээхсин кэпсэтэр тыллара наһаа чэпчэки, судургу этэ. Киһи кулгааҕар минньигэстик, намыыннык киирэрин Ньырбачаан аан бастааҥҥыттан сөбүлээбитэ уонна билбит тылларын үгүстүк дуоһуйан туран бэйэтэ бэйэтигэр хатылаан ботугуруура. Бастаан кини Хаттыына эмээхсин итини оҥор, маны гын диэн соруйарын өйдүүр буолбута, онтон сотору оҕонньордоох эмээхсин киэһээҥҥи кэпсэтиилэрин быһыта-орута истэргэ үөрэммитэ, бэйэтэ буоллаҕына биир эмэ тылы иһиттэр, биллэр эрэ эмээхсинтэн ыйыппытынан, саҥарбытынан сылдьара. Ити курдук балкыһа сылдьан дьиэлээхтэр кэпсэтиилэрин додо курдук өйдүүр буолан хаалбытын биирдэ билбитэ. Оҕонньор өссө да тыйыһа, Ньырбачааҥҥа кэм да тымнытык сыһыаннаһара. Дьиэлээх оҕонньор ирэн-хорон илэҥ халаҥ кэпсэппитинэн тулаайах кыыс бэйэтин түөрэккэйдик сананара өссө да ааһа илигэ. Улаханнык тулаайахсыйа сананыаҕын Хаттыана эмээхсин илин-кэлин түһэрэ, көрөрө-харайара эрэ кыыс дууһатын сымнатара. Оннук кэмҥэ биирдэ киэһэ үһүөн аһыы олорон оҕонньордоох эмээхсин кэпсэппиттэрин Ньырбачаан истибитэ. Бу кини сахалыы кэпсэтиини аан бастаан ким да көмөтө суох өйдөөһүн этэ. Баҕар, кэпсэтии кини туһунан, кини инники дьылҕатын таарыйбытыттан ордук этин сааһа аһыллан сэргээн өйдөөбүтэ эбитэ буолуо. Оттон оҕонньор кыыс күнүс хайдах эмээхсинниин кэпсэтэрин биирдэ да истибэтэх буолан, кинини сахалыы өйдөөбөт дии санаан олороро. Көрдөөн-көрдөөн, дьэ, илин эбэҕэ Малыыданы көрүстүм, диэбитэ кини. Биһиги курдук буолуохтара дуо, көлө талаһалаах дьоннор эчи таба туттарбаттар. Кини кэпсиир. Оҕонньор Ньырбачаан диэки көрөн ылбыта уонна кыыс олус сэҥээрбит сирэйин-хараҕын көрөн тохтоон хаалбыта. Соҕотоҕун куруутун дьиэттэн тахсыбакка, хамна да быкпакка чуҥкуйар туох эмэ саҥаны, сонуну истиэн баҕалаах Хаттыана эмээхсин оҕонньорун соруйбута: «Хайа, туохтан ханнан хааллыҥ, кэпсээн истэххинэ» диэбитэ. Онтон Ньырбачааны көрөн баран оҕонньор туохтан тохтообутун билэн сапсыйан кэбиспитэ. Кини өйдөөбөт, өйдөөбөт. Оҕонньор ол эрэ кэнниттэн кэпсээнин салҕаабыта. Малыыда кыыл эккирэтэн быралыйа сылдьар солоҕоттору көрсүбүт. Ол дьон кэпсииллэринэн, тумат омуктар соторутааҕыта бу эбэ сүнньүгэр олохтоох тоҥ биистэри кыргыбыттар үһү. Бу кыыһы олорон олортон быстан-ойдон кэлбитэ буолуо диир. Ньырбачаан оҕонньор тугу кэпсээбитин өйдөөн, буруйдаммыттыы умса түспүтэ, синньигэс тарбахтарынан мас чохоотун эргичитэ олорбута, сымыйата тутулуннаҕа, дьалдьархай. Эмээхсин оҕонньорун кэпсээнин истэн кыыс диэки аһынардыы көрөн ылбыта. Оо, эрэйдээҕи, эчи үһүрүкэтин. Ол да иһин бу кыыс кэпсээнин хара маҥнайгыттан соччо итэҕэйбэтэҕим. Эмээхсин оҕонньорун ситэ хаҥаппатаҕа. Чоччоҕо көрөрө-харайара суох эрэйдээҕи биһиги оҕо гыныах. Оҕонньор туох диирин Ньырбачаан олус да ыксаан, олус да тыҥаан күүппүтэ. Кини киһи буолара оҕонньор тылыттан тутулуктааҕа. Үүрэн кэбистэхтэринэ бачча тымныыга ханна барыай, тоҥон өлөрө кэлэр. Оттон Мохсохо оҕонньор эмээхсинигэр хардара охсубатаҕа. Туох да саҥата суох балыгын эттээн сии олорбута кэмниэ кэнэҕэс кыыс күүппүт санаатыгар күөс быстыҥа буолан баран, арай ол туматтар бу кыыс ир суолун ирдээн, тор суолун тордоон эккирэтэн тиийэн кэллиннэр диэбитэ. Ол биһигини киһи гыныахтара дуо, үҥүү-батас аҥыныаҕа оҥостуохтара дии. Кэлбиттэрэ буоллар тута эккирэтэн кэлиэ этилэр, кэллэхтэринэ даҕаны хантан билэллэр бу оҕо тоҥ биистэртэн буоларын. Оҕонньор эмээхсинигэр кыайан булан хардарбатаҕа, эмээхсин салгыы кимэн испитэ. Инньэ гынан бачча кыра эрэйдээҕэ бу кыс хаар кэлээри турдаҕына өлөр өлүүгэ соҕотохтуу үүрэн кэбиһэбит дуу, ахтара айыыһыт хоргутуоҕа. Оҕонньор саҥата суох бүк түспүтэ. Хатырык балаҕан иһигэр уу чуумпу буолбута, оһох уотун тыһыргыыра эрэ иһиллэрэ. Эмээхсин, бадаҕа били маҥан таҥастаах сиэхсити умна охсубуккун ээ, туматтары оннооҕор сүрдээн кэпсээн кэпсииллэр. Ама оҕобун умнарым диэн кэлиэ дуо, эмээхсин куолаһа эйэҥэлээн ылбыта. Онно бииргэ харайбыттара буоллар син этэ. Аны кэлэн, оттон биһиги бу оҕону Кэбээйи оҕонньорго эбэтэр Малыыда Малыыдаҕа дуу биэрдэхпитинэ, кинилэр оҕо гынныннар ээ. Баччааҥҥа диэри туттунан, кыатанан олорбут Ньырбачаан кинини атын дьоҥҥо биэрэр сураҕы истээт эмискэ ытаан тоҕо барбыта уонна «Миигин ханна да ыытымаҥ, кимиэхэ да биэримэҥ» дии-дии Хаттыана эмээхсини кууһан түспүтэ. Мохсохо оҕонньор соһуйан хонос гыммыта, тугу эрэ этээри хонууга быраҕыллыбыт балык курдук айаҕын аппаҥнаппыта, оттон Хаттыана эмээхсин кыыһы кууһан ылан баттаҕыттан имэрийбитэ, хараҕын уутун илиитинэн хоппута. «Туох буоллуҥ? Эрдий, эрдий, ытаама, эйигин кимиэхэ да биэриэхпит суоҕа» диэн Ньырбачааны ааттаабыта. Мохсоҕо оҕонньор кэмниэ кэнэс «Хайа доҕоор, биһиги кэпсэтиибитин истэн олорбута эбит дуу?» диэн саҥа аллайбыта. Итинэн кэпсэтии бүппүтэ. Оҕонньор да, эмээхсин да тугу да саҥарбатахтара. Ньырбачаан иннэ-кэннэ биллибэт иэрэн кэмэ ааспыта. Кини дьиэлээхтэргэ оҕо буолбута. Атас Хаттыана эмээхсин Ньырбачааны сөбүлээн, Мохсохо оҕонньор саҥата суох сөбүлэһэн, оҕото суох оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ кыыс буолбута. Эрэх-турах санаммыта, Оҕо гыналлар дуу, үүрэллэр дуу диир икки саары ыккардынан иэрэн кэмэ ааспыта. Ааллара сылдьар санаатыттан төлөрүйэн нус-хас буолан, дьиэтийэн уонна эмээхсин хатаҕалаан аһатарыттан улам уойан, сирэйэ төгүрүйэн, барара-кэлэрэ сыыдамсыйан, хаҥата-иҥэтэ элбээн испитэ. Оҕонньор даҕаны киэһэ аһылайан кэллэҕинэ, күн устата тугу гыммыттарын кыыстара кэпсээн-ипсээн, бытыгыраан бардаҕына сирэйэ сырдыыра. Урукку курдук аһаат да аһытан кэбиспэт, дьиэтин дьонун кытта ону-маны кэпсэтэр буолбута. Күн аайы сарсыарда эрдэ туран Мохсохо оҕонньор балыктыы, бултуу барара, кини тоҥ биистэр курдук күн өрүүр диэни билбэт этэ. Ньырбачаан дьоно үчүгэйдик бултаан кэллэхтэринэ, табаны тайаҕа өлөрдөхтөрүнэ, ол этэ бараныар диэри тордохторугар оонньуу-күлэ, үөрэ-көтө олорор буолаллара. Оттон бу оҕонньор буоллаҕына куруутун солото суоҕа, утуйарыгар эрэ тохтуура. Оҕонньор бултаан аҕалбыт балыгын астаан, үөллээн оҥорон Хаһааныы, Хаттыана эмээхсин күннээҕи сүрүн үлэтэ этэ. Тоҕо итиччэ үгүс балыгы хаһааналларый? Ньырбачаан оҕонньор оҕонньор күннэтэ аҕалар балыгын эмээхсин оҥорон, астаан, хаһаанан иһэриттэн олус бэркиһиирэ. Бастаан утаа кини бу оҕонньордоох эмээхсин моҕустара бэрт буоллаҕа дии саныыра. Ол эрээри кини көрө сырыттаҕына оҕонньордоох эмээхсин киһиттэн ордук аһаабаттара. Өссө кини. Убайынааҕар быдан аҕыйаҕы аһыыллара. Ньырбачаан онтон кэлиэхтээх кими эрэ күүтэр буоллахтара дии санаабыта да, кэлэр киһи эмиэ биллибэтэҕэ. Оҕонньордоох эмээхсин хаһаанар астара араас этэ. Күһүҥҥү улахан эмис балыгы иһин ылан, уҥуоҕун ылҕаан баран, кэрдиистээн аргыга ыйаан күн уотугар хатараллара, буруоҕа ыһаарыллара, ону хаттыана эмээхсин хачымас эбэтэр барча диирэ. Бу оҕонньордоох эмээхсин Ньырбачаан билбэт араас отторун, ол иһигэр били кини буор холомоттон булбут ыылаах минньигэс амтаннаах силистэри эмиэ хаһааналлар эбит. Ол силистэри кинилэр күөл бадарааныттан хомуйаллара уонна унньуула диэн ааттыыллара. Ньырбачаан ордук кинилэр мас субатын кыһыйан хаһааналларын сөхпүтэ. Хатырык уонна мас кыһыл этин икки ардынааҕы үрүҥ субаны уп-уһун утахтар гына кыһыйан ылаллара уонна бысталаан күҥҥэ хатараллара. Хаппытын кэннэ кэлии диэн иһиккэ уган үлтү сынньан мэлийэллэрэ. Ону балык үөрэтигэр буккуйан иһиэтэххэ син аҕай буолара, арай кыратык дабархай амтана биллэрэ. Арай ол курдук олордохторуна биирдэ күнүс табалар туйахтарын тыастара тоһугураспыттара, дьиэ таһыгар кэлэн тохтообуттара. Малыыдалаах кэллилэр диэт, Оҕонньор үтүлүгүн бэргэһэтин кэтэн таһырдьа тахсыбыта. Сотору буолаат, кэнниттэн икки киһини батыһыннаран киирэн кэлбитэ. Малыыда бэйэтин дьоҕус сыыдам көрүҥэр холооно суох, ханан да түү сыстан көрбөтөх улахан кэтит сирэйдээх, кыараҕас харахтаах аҕамсыйа барбыт киһи этэ. Кини Ньырбачааннааҕар эрэ өндөс бэйэтин көрөн төрөөбүт курдук үкчү төгүрүк сирэйдээх уолу батыһыннара сылдьара. Кэлбит ыалдьыттар урут көрбөтөх кыыстарын Ньырбачааны муодарҕаабыттыы Көрүтэлээбиттэрэ бастакы эҕэрдэлэһии ааспытыгар Малыыда кыыһы көрбөхтөөн баран Мохсоҕо оҕонньортон ыйыппыта: «Аташкаан, эн этэр оҕоҥ бу дуо?» «Бу», диэбитэ Мохсоҕо оҕонньор. Малыыда Ньырбачааны кытта бэйэтин тылынан кэпсэтэн көрбүтэ, тыллара улахан уратылаах буолан биэрбитэ. Ол да буоллар бэйэ-бэйэлэрин син өйдөспүттэрэ. Малыыда кыыс дьонун туһунан кинилэр ханан көһө сылдьыбыттарын, кэнники ханан олорбуттарын, тугунан дьарыктаналларын эҥин ыйыппыта, Ньырбачаан бэйэтин тылынан бэрт хомоҕойдук хардаран испитэ. Уруургуу санаан эбитэ дуу, кини Малыыдаҕа барытын кэпсээбитэ, хайдах туматтар кэлэн дьонун кыргыбыттарын эмиэ. Мохсохоону истэн олорон, «Оттон миэхэ ойуунтан куоппутум диэбитиҥ дии» диэн сөбүлээбэтэхтик эппитэ. Ньырбачаан сымыйата тахсан умса көрбүтэ, кыратык сыҥсыйан ылбыта уонна иһиллэр-иһиллибэт гына «Дьиэлэриттэн үүрэн кэбиһиэхтэрэ диэн куттанан кэпсээбитим» диэн ис сүрэҕиттэн билиммитэ. Эмээхсин кыыс ытаары гыммытын көрөн оҕонньоруттан туох туһунан кэпсэтэллэрин ыйыппыта, онуоха оҕонньор эмээхсинигэр быһааран биэрбитэ: «Чэ, чэ, ону-маны түөһүмэ, оҕону куттаама» диэн Хаттыана эмээхсин оҕонньору буойбута. Оҕо куттанан эттэҕэ, баҕар бастаан инньэ диэбитэ буоллар куттаҕаһыҥ баарына кырдьык үүрээри тиистэҕинэ да көҥүлүҥ этэ Ымыйалыыр куһаҕан диэн Мохсохо оҕонньор куоллуох курдук гынан эрдэҕинэ эмээхсин саҥарбатаҕа чэ түксү аны биһиэхэ оҕо буолбута оҕобун мөхтөрүөм да атаҕастатыам да суоҕа тоҕо сымыйалыай аны сымыйалыа суоҕа мин төрүт да итэҕэйбэтэҕим Чэ түксэ, аны тугу да саҥарба. Эмээхсиннээх оҕонньор саҥа сыаларын Малыыда тохтоппута. Аташкааммар кэһиибин аҕаллым, диэбитэ кини сахалыы олуттаҕас соҕустук. Ол тугу? Оҕонньор оннугар эмээхсин хапсабар ыйыта охсубута. Биир амаракааны, эмис буолуо. Дьэ бэрт сөп, идэһэ гыныахпыт, наар балыктан салҕан иэдэйдибит, эмээхсин үөрэ түспүтэ. Оҕонньор, хата бу дьон баалларына өлөрөн кэбиһиэххэ. Мохсохо оҕонньор көхсүн этиппэхтээбитэ. Ол быйыл табаларыҥ үчүгэйдэр дуо? Үчүгэй, үчүгэй, бу оҕобунаан биһиги айахпыт туох дуоннаах буолуой? Хоноһолору араастаан астаммыт балыгынан күндүлээбиттэрэ, онтон утах иһэрпиттэрэ. Мохсохо оҕонньор орон анныттан сүгэтин ылан буруус тааһынан сытыылаан барбыта, Малыыда уола ону бэркэ болҕойон одууласпыта, кини сотору-сотору Ньырбачаан диэки көрөн ылара, бадаҕа кэпсэтиэн олус баҕарара да кэмчиэрийэрэ. Тугун сүгэтэй? Малыыда куругар иилинэ сылдьар быһаҕын тутан көрбүтэ. Мин бэйэм астаан биэриэм. Балаҕантан бары тахсыбыттара. Эмээхсин илиитигэр туос иһиттээҕэ, Мохсохо оҕонньор сүгэлээҕэ, балаҕан иннинээҕи суон тииккэ биэстээх бэртээхэй буур баайыллан турара. Малыыда атаһыгар бастыҥ табатын аҕалбыт этэ. Сүгэлээх Мохсохо оҕонньору Малыыда табаҕа чугаһаппатаҕа. Бэйэтэ буурга ыкса тиийэн кистии тутан куруттан быһаҕын ылбыта уонна таба сүнньүгэр хаҥас илиитинэн тирээн баран «Һык!» диэн уҥатынан охсон кэбиспитэ, сүнньүн баһа астарбыт таба мөхсүбэккэ да бокус гына түспүтэ. Ньырбачаан кини дьоно табаны өлөрөллөрүн үгүстүк көрбүт буолан соһуйбатаҕа, арай Мохсохо оҕонньор сүгэнэн хайдах өлөрүө эбитэй дии санаабыта. Ама маһы кэрдэрин курдук кэрдиэ эбитэ буолуо дуо? Ол кэнниттэн Мохсоҕо оҕонньор быһаҕын ылан таба хабарҕатын быһан, хаанын сүүрдээри гыммытын Малыыда тохтоппута. Ону кини таба хаана барыта сүүрбэккэ бэйэтигэр иҥнэҕинэ амтана ордук буолар диэн быһаарбыта. Ньырбачаан дьоно эмиэ инньэ гыналлара. Оччоҕо дьиэ табатын этэ кыыл таба этин курдук минньигэс амтаннанара. Тохтото түһэн баран Малыыда таба хабарҕатын быһан хаанын сүүрдүбүтэ, дьэ ол кэнниттэн өрөҕөтүн, тириитин хайытан, сүлэн барбыта. Малыыда эмиэ тоҥ биистэр курдук быһаҕы быһаҕа суох сутуруктуу туппут илиитинэн тириитин хоҥнорута анньыталаан начаас икки ардыгар бүтэрбитэ. Сүлэн баран иҥиирин иҥиирдээбитэ, иһин сүөкээбитэ, онтон холун, буутун быһаҕынан араартаан кэбиспитэ. Ити барыта олус түргэн этэ. Мохсохо сүгэтин тутан баран көхсүн этитэн эрэ хаалбыта. Малыыда бэйэлэрин үгэстэринэн таба хаанын куртаҕар кутаары гыммытын эмээхсинэ туос иһиккэ сүүрдэн ылбыта уонна иһин сууйан астаан балаҕаҥҥа таспыта. Ньырбачаан киниэхэ көмөлөспүтэ. Онтон бары таба чоҥкутун охсон силии сиэбиттэрэ. Хаттыына эмээхсин Малыыда сүбэтинэн саамай минньигэс амтаннаах өттүн тылын уонна түөһүн буһаран кэбиспитэ, таһырдьа тэлгэтиллибит эти суортан харабыллата кырдьаҕас ыты моойторугу таһаарбыттара. Үлэ бүппүтүн кэннэ оҕонньоттор ас буһарын кэтэһэ, уокка аргынньахтыы олорон ону-маны сэһэргэспиттэрэ. Малыыда уола таһырдьа аҕатыгар илии-атах буолбута, Дьиэҕэ киирэн баран эмиэ аҕатын таһыттан арахсыбатаҕа, сотору-сотору Ньырбачааны көрбөхтүүр да биирдэ да кини аттыгар кэлбэтэҕэ. Оттон кыыс Хаттыына эмээхсиҥҥэ көмөлөһөр буолан солото суоҕа, саҥарбат-иҥэрбэт көрсүө уолу эмиэ көрөн ылара. Богдуу эбитэ буоллар хайыы-үйэҕэ кини аттыгар кэлэн дьээбэлээн дуу, хайаан дуу кыыһырдыа эбитэ эбэтэр күллэриэ этэ. Оттон бу уол аҕатыттан арахсыбакка эриллэ сылдьар. Аташкаан, улуу сыһыыга быйыл сайын дьон бөҕө тоҕуоруйда, диэн кэпсээбитэ Малыыда. Ноо, Мохсохо сэҥээрбитэ. Иллэрээ сыл мин тайах эккирэтэн иһэн көрдөхпүнэ икки атахтаах, үктэммэтэх дойдута турара дии. Ол олохсуйа кэллэхтэрэ дуу? Сыһыы хонуу муҥунан сылгы, ынах сүөһүлээх бэрт үгүс дьиэ дьон кэлбиттэр. Дьиэ туттубуттар, от оттообуттар, ол олохсуйар дьон быһыыта этэ. Кимнээх эрэ диэн дьон эбитэ буолла. Дагдаҕар Баатыр диэн бэрт суостаах котоку баар диэн Күүкэй миэхэ кэпсээбитэ. Оччоҕо кинилэр ол Туймаадаттан кэлбиттэр. Туох буолан бу дойдуну буллахтарай? Дьэ, ону ким билбитэ баарай? Оҕонньоттор туох да саҥата суох чуумпуран олоро түспүттэрэ, таба көлөлөөх ыраах сирдэринэн тэлэһийэ сылдьар киһи Малыыда сонуна онон эрэ бүппэтэх эбит этэ. «Аташкаан!» диэбитэ кини Мохсохоҕо. «Мин сайын саха хошууттарын көрүстүм». Оҕонньор сэргии түспүтэ. «Хаһыаларый? Уончалар, бары аттаахтар. Ким диэн ааттаах-суоллаах дьон буолла?» Биир саамай кырдьаҕастарыттан ыйыппыппар, «Мин киммин биллэриэм диэн баран куругар иилинэ сылдьар тимир харыыры ылан быраҕаары дугуруйбута. Онуоха аргыстарыттан биирдэстэрэ суон куоластаах киһи буойбута: «Өлөрүмэ тимир харыыр, биһиэхэ наадалаах киһи буолуо» диэбитэ. Онтон атын үрдүттэн миэхэ эргиллэн уһун кутурук бадьаайы ханан олорорун билэҕин дуо диэн ыйыппыта. Хайдах билбэт буолуомуй билэбин, ол мин өстөөҕүм диэтим мин. Оччоҕо иһит миигин болҕойон, диэтэ модьу киһи суон куолаһынан. Биһиги улуу добдурҕа саҕана уһун кутурук бадьаайыга ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буола кэлиэхпит. Эн биһигини сирдээр. Мин сөбүлэстим. Ол тимир харыыр диэн мин истэр аатым этэ. Кини улуу Туймаада баһылыгын Тыгын Тойон киһитэ. Эйигин быраҕаары гынар харыыры илбис иҥмит сэбэ ону бырахтар эрэ киһини өлөрөр диир буолаллара. Ол иһин кинини кыргыһыыга илдьэ сылдьаллар үһү. Оннук да буолуо, сирэйэ-хараҕа сүрдээх этэ. Ол дьэ сүдү дьон санааларын уурбуттар, хаан тохтор буолбут, алҕас сирдиэх буолан сөбүлэспиккин. Манна кэллэхтэринэ аанньанан адаҕыйыахтара суоҕа. Аташкаан, сөпкө этэҕин, буолан баран мин дьоммун өлөрбүт-өһөрбүт сирбиттэн-уоппуттан үүрбүт киһиттэн, уһун кутурук бадьаайыттан уонна уонна тугунан ситиһиэмий? Оннугун оннук, мин даҕаны маҥан таҥастаах сиэхситтэн бука эмиэ иэстэһэ сатыам эбитэ буолуо. Оҕонньоттор уруккуну-хойуккуну санаан саҥата суох барбыттара. Сарсыарда туран Малыыда уолунаан табаларыгар олорон элэс гыннарбыттара, кинилэр сылдьар ыырдара киэҥэ. Мохсохо оҕонньор кэһии иһин Малыыдалаахха балык биэрэн ыыппыта. Суоһар сурах Биир киэһэ Ньырбачаан таһыттан бэркэ соһуйан, дьиибэргээн киирэн Хаттыына эмээхсиҥҥэ кэпсээбитэ: «Эбээ, куула тыа диэки туох эрэ ытыыр дуу, улуйар дуу» диэн. Оҕонньордоро мас-мастыы тыаҕа тахсыбыт этэ, оччону Истибит эмээхсиннээх кыыс сонно тахсан иһиллээбиттэрэ кырдьык куула тыа баһын куугунатын туох эрэ үрэрэ дуу, улуйара дуу. Бөрө улуйар быһыылаах хаттыана эмээхсин быһаарбыта. Суох ыт үрэрэ буолуо, диэбитэ Ньырбачаан. Манна ол хантан ыттаах дьон кэллэхтэрэй? Эмээхсин саарбаҕалаабыта. Дьэ ол курдук түбүн-табын быһаарбакка муна-тэнэ олордохторуна, оҕонньордоро тыаттан мас сүгэн киирбитэ. Киниэхэ эппиттэригэр холто буолбут бэдэр бэргэһэтин устан иһиллэспитэ. Оҕо ытыырга дылы, диэбитэ кини иһиллээн турбахтаан. Дьиэлээхтэр үһүөн үс аҥы туойбуттара. Онтон арыый эр сүрэхтээхтэрэ, эр киһилэрэ Мохсоҕо оҕонньор тулуйбатаҕа, кураахтаах саатын сүгэн батаһын тутан кимин-тугун билэ барарга тэриммитэ, Хаттыана оҕонньорун буойбута: «Барыма, аны үөр бөрөлөргө киирэн биэрээйэҥий. Ол кинилэр ардай аһыылаахтара эйигин киһилиэхтэрэ үһү дуо?» Оҕонньор эр киһи ырата олус сэнэнэн ону сөбүлээбэккэ өрө охсурҕалана түспүтэ. Ол билигин хайа бөрө улуйар үһү, саҥарба акаары, көннөрү ыраахтан чуҥнаан көрөн баран кэлиэн буллаҕа, онно туох баар үһүнүй? Эмээхсин оҕонньоро эр киһилии хорсун тылын истэн эбитэ дуу саҥата суох барбыта. Кыыстаах эмээхсин күүппүт санааларыгар оҕонньордоро тыас таастыы тимирбитэ ырааппыта. Куула тыа баһын эймиир саҥа да уурайбыт уурайбыта. Оҕонньор суох кэмигэр араас дьулаан санаалар эмээхсиннээх кыыс төбөлөрүгэр ыалдьыттаан ааспыттара, абааһылар ынырыктара дьулааннара, эһэлэр бөрөлөр торҕотторо, кыргыс дьонун хаанымсахтара. Ол гынан баран оҕонньордоро туох да буолбакка бүүс-бүтүн өп-өлүөр эргийэн кэлбитэ, өссө кэнниттэн уоллаах эмээхсин батыһыннарыылааҕа. Эмиэ атын ыар алдьархайга түбэспит дьон. Мохсохо ол алдьархайга эмээхсинэ буруйдааҕын курдук охсурҕаланан көтөн түспүтэ. «Тыый, ол тугуй?» Хаттыана эмээхсин таһыттан киирбит дьону болҕойон көрүтэлээбитэ. Ньырбачаан оронун улаҕатын былдьаспыта. Хаттыанатааҕар арыый үрдүк уҥуох-тирии эмээхсин куобах истээх кылгас соннооҕо, мас саҕынньаҕа, бас саҕынньаҕа, бас сыгынньаҕа Өтөрүнэн тараанан көрбөтөх баттаҕа кыыраары гыммыт ойуун курдук арбайбыт этэ. Кини хаҥас илиитинэн дэлби ытаан-ытаан сирэй-харах дьүүлэ-дьаабыта биллибэт гына дыгдайбыт сирэйдээх Ньырбачааннааҕар кыра, сэттэлээх-алталаах уолу ыксары туппут этэ. Ол уол хаҥас илиитин тарбаҕын айаҕар уган баран билигин да муннунан сыҥсыйа-сыҥсыйа санна ыгдаҥныы турара. Ии курдук иҥнэстэн, аан курдук алдьанан сылдьар дьоммут, диэбитэ эмээхсин иһин түгэҕиттэн өрө мэҥийэн баран, дьон аатыттан аастыбыт. Тыый! Кыргыс дьоно тиийэн соҕообут олохтоохторун кырган кэбиспиттэр, Мохсоҕоҕо эмээхсин Мохсоҕоҕо Мохсохо эмээхсинигэр кэпсээбитэ. Кинилэртэн арай ити эмээхсиннээх уол эрэ күөл хомуһугар киирэн саһан тыыннаах хаалбыттар. Оо, бу алдьархайы, бу үлүгэри! Айыы тойон таҥарам Хаттыана эмээхсин өрө көрөн туран айаҕын аппаҥнаппыта. Түксү, таҥаралаах баҕастаах, оҕонньор эмээхсинин бардьыгынаабыта. Таҥара көрөрө буоллар, охсуһуу-өлөрсүү суох буолуо этэ. Бар, хата бу сордоохтору аһат-сиэт, аскын тарт. Тоҥон аччыктаан иэҕэҥнэс буолбуттар. Эмээхсин саҥарыах курдук таҥараттан көрдөһүөх курдук буолан иһэн ситэ да саҥарбакка тугу да көрдөһүөхтээҕин умна охсон, ас бэлэмнээн хачыгырайбыта. Туос сандалыга эт, балык тарпыттарыгар уол сыҥыргыыра тохтообута, аһыан баҕаран хараҕа чаҕылыҥныы түспүтэ. Ыалдьыттар киһилии аһы аһаабатахтара быданнаабыт быһыылааҕа буспут аска икки илиилэринэн түспүттэрэ. Аһаан-сиэн аччыктаабыт бастакы уҥуохтарын хараппыттарын эрэ кэнниттэн дьиэлээхтэр эмээхсинтэн туох быһылаан буолбутун сиһилии ыйыталаспыттара. Соҕообут күөл арыытыгар кыргыстан орпут сиикэй силбээһин дьоно бэрт аҕыйах киһи саһан олохсуйбуттар эбит. Ынахтарын тобоҕуттан бэрт аҕыйах хаалбытын харахтарын харатын курдук харыстаан, иитэн испиттэр. Арыы бэйэтин иһигэр улахан күөллээх буолан онно балыктыыллар эбит. Инньэ гынан ханна да быкпакка, кими да кытта билсибэккэ бэйэлэрэ бэйэлэригэр хас да сыл бүгэн олорбуттар. Ол арыыны булуохтарыттан ыла олохторо бэрт чуумпу, бүөрэмдьи эбитэ үһү. Онтон уонча хонуктааҕыта биир сарсыарда Доҕой эмээхсин аата инньэ диэн эбит, сиэнинээн эбиилиин хомус баайа киирбиттэр. Ол хомус баайа сылдьан эмээхсин көрдөҕүнэ кыһыл төбөлөөх маҥан көтөрдөр бөҕө арыы диэки устубуттар. Ону сиэнигэр эбиигэ көр эрэ уо Ол туох дьиибэ көтөрдөрө түспүттэрий диэбит. Уол көрөөт эппит ити көтөрдөр буолбатах, маҥан туос тыылаах, кыһыл таҥастаах дьон бөҕө арыы диэки ааһан эрэллэр диэн хоруйдаабыт. Доҕой Кыргыс дьоно буоллаҕа, маныаха диэри чуумпутук дьоллоохтук олорбуппут сыччах диэн уол тылларыттан сүрэҕэр ыттарбыт. Кырдьык, бэрт сотору туос тыылаах дьон барбыт сирдэрин диэки арыыга ыһыы ыһыытаан, хаһыы хаһыытаан ордубут дьахталлар сарылааһыннара, оҕо ытааһына, ыт үрүүтэ, ынахтар орулааһыннара сүрдэммит. Эмээхсиннээх уол хомуска киирэн саһан хаалбыттар, саҥа-иҥэ намырыйбытын кэннэ хомустан тахсаннар күрээбиттэр. Дьоммутун барытын өлөрдүлэр: куоҕай моҕуһу, кэлтэгэй тобугу, куллуйу, биир да оҕону-дьахтары ордорбот, аһынар хаан диэн суох дьон эбит, Доҕой эмээхсин аргыый кэпсии олорбута. Сүөһүнү эккирэтэ сылдьан тырыта-хайыта сынньан үҥүү-батас аһылыга гынан өлөрдүлэр. Түөлбэ дьонтон уолбунаан биһиги эрэ оттубут, хааннаах ыһыахтарын ыһан бүтэрэн баран күтэр өстөөхтөр мас төргүү мутугар тахсан кытаран олорон соргу көтөҕөн суордуу хаһыытастылар оо дьэ көрүөххэ ынырыга бэрт Айыы киһитин кэмэлдьитин сүтэрбит абааһы тириитин бүрүммүт ол хайа күтүрдэр эбитэ буолла, Хаттыана эмээхсин кэпсээ, истэ олорон дьулайбыттыы саҥарбыта, ол туматтар дии сыспыта. Ньырбачаан кини бэркэ билбит суолун билэн, истэн. Кыыс ыалдьыт эмээхсин кэпсээниттэн иэнэ кэдэҥнии, куйахата үмүрүтэ тыыта олорбута, кини тугу да саҥарбакка хаҥас диэкиттэн ыалдьыттары тонолуппакка одуулуура. Кыһыл соһо таҥастаах ол туматтар диэн Мохсохо оҕонньор эмээхсиҥҥэ быһаарбыта: аһыныгаһа суоҕунан аатырбыт сиэмэх биистэр, чэ ол кинилэр ол гынан баран кинилэр тыылара тайах тириитэ мөрөкө буолар ээ, ким билэр тирии эбитэ дуу, туос эбитэ дуу диэбитэ Доҕой эмээхсин аахайбахтык. Бу оҕом инньэ диэбитэ, онтон мин хараҕым мөлтөөн ырааҕы кыайан көрбөппүн. Чахчы туос тыы этэ, уол чаҕаара түспүтэ. Кини тото аһаан, ирэн-хорон букатын атын киһи буолбута. Оҕонньор тугу эрэ саныырдык Ньурбачаан диэки көрөн баран, тоҥ биистэр туос тыыларын ыллахтара диэбитэ. Аччыктаабыта, ытаабыта ааһан, бодорустахха эбии чап курдук оҕо эбит этэ. Кини бэрт үгүс кэпсээннээх быһыылааҕа. Хайдах олорбуттарын, дьонун туһунан үгүһү кэпсээбитэ буолан баран Ньырбачаан үксүн өйдөөбөтөҕө. Аҕата балыксыт эбит, балыктыы сылдьан эһэҕэ баттаппыт, хайдах ол буолбутун эбии бэйэтэ да билбэт быһыылааҕа. Ийэтэ сөтөллөн баран өлөн хаалбыт. Тоҕо эмиэ оннугун кыыс өйдөөбөтөҕө, киһи сөтөллөр да өлбөт дии. Эбэтиниин икки эрэ хаалбыттар, биир ынахтаахтар эбит, кинилэр онуоха хомус баайа сылдьыбыттар. Кыһынын буоллаҕына балаҕаҥҥа киллэрэн бииргэ утуталлар эбит. Ньур Ньурбачаан онтон олус муодарҕаабыта. Ол хайдах ынахтара оту, хомуһу сиир буоллаҕай, оттон дьиэҕэ киллэрэн сүөһүнү кытта бииргэ утуйара олус бэркиһээбитэ. Кини дьонун табаларын санаабыта, табаны тордоххо хаайан баран утуйары хайдах да төбөтүгэр оҥорон көрбөтө, оннооҕор кини табатын оҕотун кытта бииргэ утуйбат буолара. Хотуур диэн тугуй? Кини эбииттэн ыйыппыта. Оттон маннык, эбии илиитин тогуруччу тутан туора дайбаабыта. Оту охсор. Муос да? Суох, суох, муос буолбатах уонна сүрдээх сытыы. Быһах курдук сытыы дуо? Быһахтааҕар сытыы, онон оҕустаххына от охтон түһэр, эбии омуннуран хараҕа кылахачыйбыта. Эбэм миигин хотуурунан оҕустарбыта ээ, үксүн бэйэтэ охсор, оттон мин ону мунньабын. Ньырбачаан эбии кэпсээнин өйдөөбөтөҕө буолан баран өйдөөбүт курдук туттубута. Ээ, диэбитэ кини, оттон ынаҕы кытта хайдах утуйалларый? Ынаҕы кытта утуйбаттар. Бэйэҥ эппитиҥ диэн, кыһын дьиэҕэ киллэрэн утуталлар диэн. Кыһын дьиэҕэ киллэрэллэр, эбии өрүт сап сыҥпыта. Дьиэ ол өттүттэн ынах сытар, ол өттүгэр. Кини хаҥас диэки ыйбыта. Оттон дьон, дьон бу биир өттүгэр сыталлар, ынахтар атын өттүгэр, эбии ыйыталаан көрдөртөөбүтэ. Ынахтар туран киһини кэйбэттэр дуо? Суох, суох, маннык быыс баар. Ньырбачаан дьэ өйдүү быһыытыйбыта. Оттон ынахтары тоҕо таһырдьа туппаттарый? диэбитэ кыыс. Тымныыта бэрт, ынах тоҥон хаалар. Оттон таба тоҥмот дии, ынах тоҕо тоҥор? Дьэ билбэтим ээ, эбии хардарбыта. Кини бадаҕа таба диэни көрө илик быһыылааҕа, Ньырбачаан бэркэ табыллан оҕо доҕордунан сылдьыаҕын Мохсохо оҕонньор биир сарсыарда эмээхсиннээх уолу тыатыгар олордон ханна эрэ илдьэ барбыта. Кинилэр барбыттарын кэннэ Ньырбачаан Хаттыана эмээхсинтэн ханна илдьибитин ыйыппыта. Атын сахаларга иттэ, диэн хоруйдаабыта эмээхсин. Оттон тоҕо манна олорботторуй? Кыыс эбиини доҕор гыныан баҕаран Хаттыанаттан ыаһыйаласпыта. Эмээхсин үөһэ тыынан кэбиспитэ. Тукаам, бииргэ олорор үчүгэйэ кэмнээх буолуо этэ дуо, ол гынан баран кыһыҥҥы хаһааспыт тиийбэт, соҕотох оҕонньор эн биһикки айахпытыгар да тиийэр гына бултаан буллаҕына таҥараҕа махтал. Уруккута эдэрдэ эдэрэ эбитэ буоллар, биитэр били оҕом эрэйдээх тыыннааҕа буоллар син этэ. Ити доҕойдоох манна хааллахтарына хаһааспыт тиийбэккэ, Аны хаас бары хоргуйан өлүөхпүт турдаҕа дии. Онон ынахтаах баай дьоҥҥо бардылар. Ньырбачаан онон биир кытаанах суолу кыһыҥҥы хаһаас диэн тугун билбитэ. Күүлэт бэһис түһүмэх Дагдаҕар албаһа От ыйа ааһан, атырдьах ыйа саҕаламмыта. Түүн уһаан сыыйа хараҥаран барбыта, онтон ый быыһын саҕанааҕы хараҥалар турбуттара. Сырдык түүннэр ыас хараҥа түүннэринэн солбуллубуттара, сээбэҥниир, сибиэркиир сахтар бүрүүкээбиттэрэ. Бастаан атырдьах ыйын саҥатыгар күн уота үөһээ былыкка кытара өһөрүн кытта тута үөл-дьүөл буолбутунан барара, туох барыта чуумпура иһийэрэ, кэлэн иһэр хараҥаны куттана сибиэркии күүтэрэ. Былыта суох ыраас халлаан түүннэргэ күн киириитэ онон-манан биир эмэ сулус кылапачыйара, онтон хараҥаран истэҕин аайы улам үксээн, элбээн бачыгыраһаллара. Атырдьах ыйын ортотугар кини туолуутун саҕана түүн күн аны киирдэ, орто аан ийэ дойдуна аны мин сырдатым диэбиттии хараара дьиппиэрбит тииттэр улаҕаларыттан туолбут мэлтэгэр ый көтөн тахсара, туох барыта ханнык эрэ албын, көрүнньүк сырдыгынан алаарыйа тунаарара. Ый сырдыгар хас мас от күлүгэ кими эрэ саһыарбыкка, хайдах эрэ хамсыырга дылы буолара. Саҥа сир итинник түүннэригэр Туоҕа Баатырга этигэр-хааныгар туох эрэ тэһииркиир санаа уһуктара, ол эйэҥнии хамсыыр хараҥа сырдык икки ардыгар туох саспытын буларга-билэргэ ханнык эрэ биллибэт күүс кинини угуйара. Туоҕа Баатыр ыйдаҥалаах түүннэри сөбүлээбэккэ бэрт сэргэхтик утуйара. Мэлтэччи туолбут атырдьах ыйа оҥоойу саҕана кыччаатар кыччаан, быыкаайык аҥар кэлтэкэтэ эрэ хааллаҕына кини эргэтин саҕана кыайан сири-дойдуну сырдаппат буолара. Оччоҕо ый быыһа диэн ааттаах түлүк хараҥалар тураллара. Түүн эмискэ сабардаан, түүлээх мэҥкэрэнэн сири-дойдуну саба баттаабыттыы тиийэн кэлэрэ. Бэл халлааҥҥа куруутун кылахачыйар сытыы сулуста сулустар мэлийэн, уулаах былыттар кинилэри сабаллара. Күһүҥҥү былыттаах түүннэргэ сибилигин аҕай умуллубут уот күөх төлөнүнэн көрө сытар кыһыл чохтоох оһохтоох балаҕан иһигэр ипитии буолара. Туоҕа Баатыр этэ көймөстөн утуйан биэрбэккэ өрө мөхсөрө, кини төбөтүгэр араас түбүктээх санаалар киирэн баран тахсан биэрбэккэ эрэйдииллэрэ. Киһи олоҕо диэн дьикти даҕаны дии саныыра кини. Улуу Туймаада эбэ хотуна мантан ыраах даҕаны, Туоҕа Баатыр аны кинини иккиһин көрбөтө буолуо. Бу манна һытан санаатахха, кини киэҥ киэлитигэр эдэр, дьоллоох сааһын күннээн-хааннаан үчүгэйдик толорон ааспыт эбит. Тыгын Тойоҥҥо ол көрдөөбүт атын 40 уҥуоҕар 40 лоҥкур сүөһүнэн төлөөн баран сээбэҥнээбэккэ биир сиргэ олоруохтарын сыыстылар дуу кинилэр. Һоох, Тыгын Тойон кинилэр аҕа ууһун сүгүннээбэт хааны ылыммыт үрүҥ харахтарын өрө көрдөрбөккө баһылыктыырга бигэтик санаммыт этэ. Бэриммэтэхтэринэ ойуу хатыҥҥа олохтоох хоролор кэптэрин кэтэрдиэ эбитэ буолуо. Ол дьон букатын да буруйа суохтара дии. Асхар оҕонньор кыра кыыһын кэрэ сэбэрэтин иһин сор суолламмыттара. Туоҕа Баатыр өйүгэр санаан истэҕин аайы Тыгын бииртэн биир бардам быһыылара киирэн испиттэрэ. Тыгын Чабыыда хайатынан аатырар арҕааҥҥы таастан тоҥ биис хоһунун үүрэн ыыппыта. Кини оннооҕор уолун таас уллуҥаҕы утары көрдө диэн эрдэ ииннээбитэ. Ол Өдүөһүт төһө да олох ата буолбутун иһин ис дьиҥэр сылтах эрэ этэ. Бэриммэккэ хаһан кэлэн кыргалларын күүтэн куттана олоруох кэриэтин, биитэр кини этиитинэн үрүҥ хараҕы өрө көрбөккө сааскын моҥуохтааҕар сир үрдэ киэҥ, айыы сирэ аһаҕас, манна кэлбиттэрэ аһаамай сөп. Тыгын Тойон Эллэй Боотуртан быһаччы силистээх-мутуктаах улахан аҕа ууһун удьуора Дойдуһа Дархан төрүөҕэ буолан олус киэбирэр, уу харахтааҕы утары көрдөрүмээри гынар буоллаҕа. Ону абааһы көрөн кини дьоно чугас да уруулара илин арҕаа тыаларга, Бүлүүгэ, Дьааҥыга, Аммаҕа, Тааттаҕа күрээтилэр. Мүөкүйэ Бөҕө, Чоллооной, Нам оҕуһа 60 дьиэ буолан күрээн атын сиргэ олохсуйдулар. Кээрэкээн ойуун тоҕус үөрдээх атыырын үүрэн Таатта үрэххэ тахсан тохтоото, Бахсы ууһа Туйма үрэххэ киирдилэр, Лөгөй тойон Мүрүгэ, Батас Мөндүкээн Мааллаҕа куоттулар. Быстар тиһэххэ Туоҕа Баатырдаах хаалбыттара. Тыгын Тойон кини чугас аймахтара-уруулара биэс малдьаҕардар, дьөппөннөр, наахаралар дьэ сигилилэрэ ситтэ, хэбэрэлэрэ тубуста ини диэн Туоҕа Баатыр иһигэр сэтэриир. Туоҕа Баатыр аан бастаан дьон Тыгыҥҥа бэриммэккэ, кини тылын истибэккэ көһүтэлээн эрэллэрин иһигэр сэмэлии саныыр буолара. Аата дьоннор ахсымнарын-дохсуннарын, оннооҕор сүөһү үөрүгэр биир атыыр баар, оннооҕор сур бөрөлөр баһылыктаахтар, хайдах тойоно-хотуна суох сылдьаары гыналлар диэн. Билигин кини кими да сэмэлээбэт. Көҥүл баар ээ, бу орто аан ийэ дойдуга туохтан да күндү. Көҥүлүҥ сүттэҕинэ ону кытта тугуҥ барыта сүтэр: сириҥ-дойдуҥ, баайыҥ-дуолуҥ, сүөһүҥ-аһыҥ. Ол да иһин көҥүлбүтүн Тыгыҥҥа биэрбэккэ куоттубут. Биһиги даҕаны эмиэ көҥүлү көҕүлүттэн тутан үөскээбит хаҥыл хаҥаластар удьуордар буоллахпыт эбээт. Тугун иһин Тыгын тойоҥҥо бултаабыт булпутуттан бэрсиэхтээхпитий? Тугун иһин киниэхэ ынаҕын, сылгын төрүөҕүттэн биэриэхтээххиний? Ыһыах ыстаххына тоҕо кинини дархан олоххо олордуохтааххыный? Ол Эллэй удьуорун эрэ иһин дуо? Ааҕыстахха ол урукку төрдүлэрбит хаана барыбыт да тымырбытынан сүүрэр ини, Туоҕа Баатыр манна көҥүл дойдуга кэлбитэ хаамай сөп. Туоҕа Баатыр дьоно бары да итинник саныыр быһыылаахтара, саҥа сиргэ олохсуйаары кинилэр олорон турбакка күннэри-түүннэри харса суох үлэлээбиттэрэ. Кырыалаах кыһыны туоруур, оннооҕор соҕуруу Туймаада эбэ хотун быйаҥнаах өҥ хочотугар өр кэмҥэ уутуйан олохсуйбут да сирдэригэр манан ахан буолбат этэ. Үгүс сыраны, үлэни эрэйэрэ. Оттон манна тыйыс дьылҕа үүрэн аҕалбыт саҥа хотугу сиргэ ордук ыарахан этэ. Чогдоон бөҕө дьоно Халдьаайы тыаттан мас чулуутун кэрдэн оҕуска состорон киллэрэн туруору мас эркиннээх, сир кырса, буор сыбахтаах сэттэ балаҕаны тутан кэбиспиттэрэ. Балаҕаттар истэн долборугунан быыһаталаан хаҥас өттүлэригэр ынах сүөһүнү туруорар сири оҥорбуттара. Кырыалаах уһун кыһыҥҥы кыһыҥҥа дьоннор уонна сүөһүлэр сылаас сылаастарыгар биир улахан балаҕан иһигэр кыстыахтаахтара. Түлэй бараан түүн ийэ күөйэн, хаайан кэллэҕинэ, туруору мас эркиннээх халыҥ буор сыбахтаах, суостуганнаах суорба хаан оһоххо икки чанчыгынан толору кураанах маһы симэн, тигинэччи оттон кэбистэххэ, ол умайан күүгүнээтэҕинэ балаҕан иһэ сырдыы, итийэ, туох барыта сэргэхсийэ түһэрэ. Сылгы ынах тириитэ аас тэллэхтээх, модьу-таҕа сыҥаһалаах кэтит ороннорго уҥа диэки дьоннор утуйаллара, оттон хаҥас диэки хараҥаҕа сүөһүлэр сытан эрэн ыараханнык сыыгыначчы тыына-тыына кэбинэр тыастара иһиллэрэ. Түмэрэй бөҕө уолаттара улуу сыһыы үүнүүлээх уолбатын охсон нэлэппиттэрэ, сүүнэ улахан кэбиһиилээх оттору туруоран лаһыгырыппыттара уонна сүөһү киирбэтин диэн титиригинэн күрүөлээн кэбиспиттэрэ. Улуу Туймаада быйаҥнаах хочолоругар оттуу үөрэммит дьон сүөһү сыл тахсар ото оттонно диэн уурайбыттара. Туоҕа Баатыр санаатыгар барыта талбыт курдук баран иһэрэ. Бэйэлэрэ бас билэр саҥа сирдэммит-уоттаммыт, аны Тыгын Тойон үтэр үтүргэниттэн быыһанан көҥүлгэ көппүт дьон олус сүргэлэрэ көтөҕүллэн, олус көхтөөхтүк үлэлээбиттэрэ. Дьэ ол гынан баран кулан кутурук көҥүл боотурдар кэлэн барыылара кинилэри кинилэр кэпсээннэрэ Туоҕа Баатыр уйатыгар ууну киллэрбиттэрэ, ый быыһа хараҥа түүннэргэ утуйбата үөскэ үксээбитэ. Биир оннук хабыс-хараҥа күһүҥҥү түүн ыттар олус дьаныйан үрбүттэригэр, дьоннор утуйбакка сэптэрин-сэбиргэллэрин туппутунан олорон тахсыбыттара. Үөл-дьүөл буолуута Туоҕа Баатырга дагдаҕар киирбитэ. «Бөөлүүн ыттар түүнү быһа үрэн утуппатылар» диэбитэ кини, бастыҥ ороҥҥо көҥүл олоххо олоро түһээт. Истибитим, Туоҕа Баатыр хардарбыта. Иннигэр сандалыга турар кымыстаах чороону дагдаҕарга ууммута. Дагдаҕар арыылаах кымыһы биир тыынынан түһэрээт, Түһэрээт көхсүн этиппитэ, сиэҕинэн уоһун соттубута. Саамал кымыс үтүө ас буоллаҕа, инньэ гынан сибиэккээн аанньа утуйбатым. Мин эмиэ. Сарсыарда туран суоллаан көрбүтүм, эһэ кэлэн барбыт. Туоҕа Баатыр холкутуйа түспүтэ. Хойуу хааһын анныттан сабыччы көрбүт харахтара сымнаабыттара. Аны сүөһүнү тардыа, Күһүҥҥү эһэ тоҕо тартаҕай, дагдаҕар кинини уоскуппута. Түүн аайы сээбэҥнээн маннык аһаҕас сатаан олоруо суохпут, сүбэтин тобулуохха. Сөпкө этэҕин эттэҕим буолуо, мин да оннук санааҕа кэлэн олоробун. Ол гынан баран хайдах? Оттон сүбэлэһиэҕиҥ, сүгэ хоппотоҕун сүбэ хотор. Туоҕа Баатыр тиийэн далбар олоххо тугу да билбэккэ утуйа сытар Тымпыалыканы уһугуннарбыта. «Тур, тахсаҥҥын бас-көс дьону ыҥырталаан кэл» диэн уолу соруйбута. Уол туран тыыллаҥнаталаабыта. «Бэртээхэй да түүлүтүү сыттахпына уһугуннардыгыт, туох айылаах түптэ түлүөнэ буолла?» Эчи бэрдин эн холкугун ылбыт киһии, Туоҕа Баатыр эдэр уолу ордук санаабыта. Олус холкутуйан баһа суох хаалаайаҕын, диэбитэ Дагдаҕар. Бар, түргэнник дьону ыҥыртаа. Убайым барахсан эчи тиэтэллээх да буолаахтаатаҕын, уол тахсан иһэн тыл бырахпыта. Сотору Туоҕа балаҕаныгар Лүксүрээни, Миикээн ойууттар, Чогдоон бөҕө, Түмэрэй бөҕө киирбиттэрэ. Кинилэр бары аанньа утуйбакка сирэйдэрэ-харахтара арбы-сарбы этэ. Киирбит дьон уҥа диэки ороннорго кэккэлэһэ олорон лөһүгүрэспиттэрэ. Бөлүүн эһэ кэлэн барбыт, Дагдаҕар киирбит дьоҥҥо быһаарбыта. Оттон аныгы сырыыга баҕар эһэтээҕэр кутталлаахтар кэлиэхтэрин сөп диэн бары түмсэн сүбэлэһэргэ быһаарынныбыт. Дагдаҕар биһикки аны мантан ыла аһаҕас олорор табыллыа суох, онон хайдах эрэ көмүскэл оҥоһуннахпытына сатаныыһы дии санаатыбыт. Туоҕа дьонун эргиччи көрүтэлээбитэ. Эһиги туох диэн санаалааххытый, этэн иһиҥ. Дугда-хахха адьас наада ол гынан баран ону хайдах оҥоробут? Лүксүрээни ойуун мунаарбыта. Мин урут оннугу көрбөтөх баҕайым, арай балаҕаттарбыт аанын олуурун модьуратарбыт дуу Һоох-һоох дэһэ түспүттэрэ бары. Балаҕаттарга оҕолорбут, кэргэттэрбит бааллар, ыкса киллэрэр сатаммат. Хаан тахсарын билэн, хара суор бэккэ кэлэн баран суксуйданан эрэр. Миикээн ойуун куолутунан бэйэтэ бэйэтигэр кэпсиирдии, өйдүүр өйдөммөт тыллары эппитэ. Хаҥас иҥим анна иннэритэ тыытар буоллаҕа үһү. Арах ини арах. Оттон биһиги балаҕаттары тула күрүө туттахпытына, Чогдоон бөҕө Миикээн ойуун саҥатыгар үөрэнэн онно кыһаммакка тыл киллэрбитэ. Бу киһи тылын тымпыалыга күлүү гыммыта. Сүөһүгэ дылы күрүөҕэ хаайаары гынар буоллаҕа, хайа сылгы биитэрэ ынах үөрүн күүппэппит буолуо дуо дии. Аҕыйах саҥалаах холку чогдоон оннугар Түмэрэй өһүргэммитэ. Оччоҕо эн этэн биэрээ, оччону чабыгырыырыҥ эрэ бэрт дии. Онтон туоҕалаахха хайыһан, оттон арай балаҕаттары тула умуһах хастахха диэбитэ. Бу дьон биирдэстэрэ күрүө тутуохха, иккистэрэ умуһах хаһыахха диир Туоҕа Баатыр баччааҥҥа диэри саҥата суох олорбут Дагдаҕарга эргиллибитэ. Эн туох дии саныыгын? Дагдаҕар Баатыр ойон турбута тула олорор дьонун кыргыһыыга, үөрүйэҕэ суохтарын сэниирдии үөһэттэн аллара көрүтэлээбитэ. Мин саҥа туран иһэн биирдэ Тыгын Тойону кытта үөс мастаахха басса сылдьыбытым. Эһиги Тыгыны билэҕит. Биһиги кинилэргэ үтүөнү санаан тиийбэтэхпит, ол гынан баран сииккэ сиэлэн, хаарга хааман кураанах төннүбүппүт. Тоҕо диэтэхпинэ, үөс мастаах сахаларын күүлэлэригэр кыайан киирбэтэхпит. Күүлэ диэн суламмыт уһуктаах дүлүҥнэри туруору кэккэлэтэн балаҕаттартан тэйиччи үрдүк эккин оҥостоллор эбит этэ. Ол эккинтэн таһырдьаны көрөр уонна ытар чуолҕаннардааҕа. Онно кураахтаах саалаах ытааччы дьоннор тураллара. Кимиэхэ да эрэммэт сэрэх Тыгын ол күүлэлэригэр киирбэккэ таһырдьа далла ураһаларга хонон, ыһыах ыһан, илии-атах оонньуутун тэрийэн баран төннүбүтэ. Эдэр мэник-тэник, хасса суох уол арай мин ол мас эккин иһигэр киирэн сылдьан барытын сонурҕаан көрбүтүм. Доҕоттоор, арай биһиги ол үөс мастаахтар курдук оҥоһуннахпытына? Дагдаҕар Баатыр этиитин бары сөбүлүү, ол этииттэн үөрэ түспүттэрэ уонна хайдаҕын-тугун ыйыталаспыттара. Ол күн Дагдаҕар Баатыры ыйытыынан сэттэ балаҕаны тула дугда-хахха сиргэ дириҥник олордуллубут, үрдүк сулламмыт дүлүҥ эркини оҥорон барбыттара. Чогдооҥноох тыаҕа мас кэрдэллэрэ, тымпыалыкылаах таһаллара, түмэрэйдээх умуһах хаһан туруоран иһэллэрэ. Үлэ эмиэ көхтөөхтүк күөстүү оргуйбута. Өр буолбатаҕа, балаҕаттар тула кинилэри хаххалыы үрдүк, туох да хатаастан тахсыбат туруору мас эркин сандаарбыта. Дагдаҕар Баатыр эркин тула өртүнэн таһырдьаны кэтэһэр чуҥнуур уонна ыттар чуолҕаннара оҥорторбут ытар чуолҕаннары оҥорторбута, сыарҕалаах от батан киирэр гына халыҥ суоруу ааннаппыта, ону суон модьу олуурунан олуйтарбыта. Билигин ханнык да өстөөх балаҕаттарга кыайан чугаһаабат буолбута. Үрдүк күүлэттэн Дагдаҕар Баатыр астыммыта. Кини тула кэрийэ кэрийэн көрөн баран, киирэр аан чанчыгар таһырдьа эмэҕинэн киһи оҥорон туруорарга эппитэ. Ону Тымпыалыкы үөрүүнэн ылыммыта. Ол эрээри Миикээн ойуун сөбүлээбэтэҕэ кини эппитэ, эмэгэт ойуун эрэ оҥоруохтаах. Хата кырдьаҕас, кыттыһан оҥоруоҕун, Тымпыалыкы күлбүтэ. Мин адьас тыыннаах киһиттэн итэҕэс гына оҥоруом суоҕа, диэн эйиэхэ эрэннэрэбин, оттон эн кинини хамсыыр гына абылаа. Мэнээк-мэнээк тыллаан бу уол акаарыта тугун сүрэй, Миикээн ойуун кыыһырбыта. Эмэх киһини оҥордоххутуна куһаҕан буолуоҕа. Баллыгыраама оҕонньор, Дагдаҕар Миикээн ойууну саба саҥарбыта. Ити эн оҥоттуур эмэгэтин буолбатах, ити сэрии албаһа буолар. Кини ойууттары иккиэннэрин даҕаны олус ытыктаабат этэ. Туоҕа Баатыр өрө тутарын иһин тылын быһа гыммакка тулуйара. Эмэгэт илбиһи бэйэтигэр ыҥыран аҕалар идэлээх биһиэхэ алдьархайы эрэ аҕалыаҕа. Илбиһи бэйэтигэр тардар буоллаҕына дьэ саатар эрэ таттын, ол да иһин туруоруллар. Дагдаҕар ойуун этиитигэр кымаардаан да көрбөтөҕө. Кинилэр иккиэн Тымпыалыкылыын көмөлөөн, тыаттан эмэх мас киллэрэн тоҕута-хайыта суоран, илиилээн-атахтаан турар киһини оҥоро охсубуттара, онтон хоһуун таҥаһын таҥыннаран баран, кураахтаах сааны туттарбыттара. Миикээн, кэл эрэ, хата ыл, дьалбый! Кинилэр мөхсөллөрүн тэйиччиттэн сөбүлээбэккэ одуулаһа сылдьар оҕонньору Дагдаҕар Баатыр ыҥырбыта. Биһиги албан ааппытын ааттаан, суон сурахпытын сураан кэлэр өстөөх өргөстөөх үҥүүтүн оботтоох оҕун бэйэтигэр түһэрэн ыла турдун. Миикээн Дагдаҕар санаатын соччо өйдүү охсубатаҕа, ол эрээри сөбүлэспитэ. Кини санаатыгар эмигэ туруору туруоруу ойууну ойуун дьарыга, ону атын ама ким киһи туруорара алдьархайы эрэ аҕалыан сөптөөҕө, ол иһин бэйэтигэр ылынарын ордорбута. Чэ, оттон ити биһиги аҕа ууһугар сэттээх-сэлээннээх суолу бүөлээн да көрүүм, диэн аҥнан айгыстан киирэр ааҥҥа эмэх киһи таһыгар уот отуннаран онно арыылаах сиэл бырахтаран, өлөр өлүү биһигини ааһа көттүн, тымныы тыыннааҕы туора хааннааҕы киллэримэ диэн дьалбыйбыта. Ойуун кыырарыгар улахан дьон бары мустубуттара. Ойуун бастаан утаа дүҥүрүн өр буола-буола охсон бүрдьүгүнэтэн кэбиһэ-кэбиһэ холку бэйэлээхтик кутуран кулуһутан испитэ. Онтон дүҥүрүнэн чарапчыланан арҕаа диэки көрбүтэ да эмискэ кылана түспүтэ. Харса суох былаайаҕынан дүҥүрүн охсон өрүтэ көтүөлээн этэр тынан дьаабыта биллибэттик кутуран киирэн барбыта. Алдьархай бөҕө ааҥнаабыт эбит, үлүгэр бөҕө үтүрүөбүт эбит, аны ону баара бу икки көрөр хараҕым хаппахтанан икки истэр кулгааҕым үүтэ бүөлэнэн билбэккэ-көрбөккө олорбут абаккабын. Дьэрэ нохойдоор, дьэрэ хотуйдоор, биһиги диэтэ дьон аал уоппутун умулуннара, алаһа дьиэбитин алдьата, туман курдук үгүс тума томуктар обургулар иһэллэр, күн туллара күһэҥэ быстара буолбут, өлөр-хаалар күн тирээбит эбит. Дьэ ол буоллаҕына ким баарый биһиэхэ бэргэн ытааччы хабдьыны харахха түһэрээччи, халлаан суһуктуйа сырдыыта хаҥас хаппыт тииккэ хара дьаҕыл суор олоруоҕа. Дьэ дуу, доҕоттоор, хайдах курдук туттуулаах этибитий? Туттан көрөөрүҥ эрэ, сыыһа-халты туттар күҥҥүтүгэр миигиттэн хоргутумаарын, бэйэҕитин хоргутаарын. Олорор олохпут огдолуйуо, төлкөлөөх түөрэхпит түҥнэстиэ. Ойуун саҥатын истэн турбут дьон тура таалбыттара, сирэйдэрэ-харахтара дьэбирсийэн саҥа-иҥэ суох буолбута. Чэй эрэ, ким үтүө ытааччы баарый? Туоҕа Баатыр ордоотообута. Кырдьаҕас этиитинэн халлаан үөл-дьүөл буолуута туматтар иҥсэлэрин оботторун сүрэ халлаан хара маҥаас суора буолан, хаппыт тииккэ кэлэн түһэн баран, биһиги дьоллоох тусаһабыт быйаҥар ымсыыран дьүккүҥнүү олорор олоруо буоллаҕа. Биһиги даҕаны дойдубутугар, сирбитигэр дьон курдук дьон, ыал курдук ыал этибит. Кинилэри көҥүл көрүлэттэриэхпит дуо? Чэйиҥ, оҕунан ким ол өлүү кыылын хараҕалыах баарый? Мин, мин, мин! Бөтөстөр бары хаһыытаһа түспүттэрэ. Ол гынан баран Туоҕа Баатыр кинилэртэн Быыгынас Бэргэни талан ылбыта. Саҥа мас күүлэнэн төгүрүтүллүбүт балаҕаттар истэригэр бу түүн аанньа утуйуу суох буолбута, быыгынас бэргэн кураахтаах саатын бэлэмнии тутан хаҥас диэки турар хаппыт тиит төбөтүн кэтэһэн хамсаабакка турбута. Тыҥ хатыыта бадахтаа үөл-дьүөлгэ кынат тыаһа суукур-саакыр тыаһаабыта ону кытта тэҥҥэ хап-хара өлүү суора кыыл хаппыт мас үрдүгэр бэрикис гына олоро биэрбитэ. Кэтэһэн турар быыгынас бэргэн кураахтаах саатын кулгаах тааһыгар диэри иэмэх курдук тардан баран ыһыктан кэбиспитэ. Лыабытын, лыабатын тыаһа өрө хабылла түспүтэ, суор кылана түһээт үөл-дьүөлгэ бэрикис-ирикис гынан сүппүтэ. Бэлэм турбут бөтөстөр ыстаҥа ыстана тиийэн быыгына сыппыт оҕун ылан көрбүттэрэ төбөтө бөлүөх хааҥҥа уган ылбыт курдук кып-кыһыл буолбут этэ, ону көрөн Миикээн ойуун үөрэн саҥаллайбыта: «Уруйбут улаатта, өстөөхпүтүн өлөрдүбүт, саастаахпытын дьалыйдыбыт, уруй-туску буолла!» Туоҕа Баатыр дьоно тула туран хаһыытаспыттара: «Уруй-туску! Уруй-туску!» Түөлбэ олохтоохторо ойууннарын тылыттан сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтэ, өҥөйө өрөйө-чөрөйө түспүттэрэ билигин ханнык да өстөөҕү кытта күөн көрсөргө бэлэм буолбуттара. Өлүү дүбдүргэнэ сах быһылаана. Бөрө истээх, саҕынньах уонна уһун күрүмэ этэрбэс тымныыны киллэрбэттэрэ, сылааһынан угуттууллара, тымпыалыкы сүүрүк аан таһыгар быраҕыллыбыт дүлүҥ үрдүгэр олорон эрэн күүлэ мас эркинигэр өйөнөн утуктаан барбыта. Кини түүлүгэр Тыгын Тойон кыра кыыһа Тыаһааны Куо киирбитэ. Тыаһааны курдук кэрэ кыыс Улуу Туймаада эбэ хотуҥҥа суоҕа. Эргэнэ хара тыа барҕа баайдааҕын иһин онно кылааннаах түүлээх дэлэйбит дэлэйбэккэ үөскүүрүнүү, дэҥҥэ көстөрүнүү, айгыр-силик айылҕа барахсан саамай күндү бэлэҕин кэрэ кыыс оҕону олус да чочуйан тупсаран, ол гынан баран кэмчилээн, кээмэйдээн айар буоллаҕа. Былыттаах күҥҥэ быкпат мааны кыыс Туймаада бөтөстөрүгэр дэҥ кэриэтэ көстөн ааһара. Ол иһин эбитэ дуу, кини туһунан араас сымыйа сырдык үһүйээн кэпсээн улуу уустарга тарҕанара. Кинини дьон удаҕан үһү дииллэрэ, ытык хайа үрдүгэр симэҕин таҥаһын кэтэн баран күн тахсыыта кыыра турарын дьоннор көрөтөлүүллэрэ диэн кэпсииллэр. Тымпыалыкы түүлүгэр кыаһааны куо, тыаһааны куо эмиэ кылырҕас симэҕин иилинэн маҥан кырса боҕуруолаах үрдүк бэргэһэтин кэтэн, муус маҥан таҥаһын таҥнан илбиргэстээх кыракый дүҥүрү тутан саргылаах Сайсары ыгай киинигэр аҕатын киэҥ тусаһатын ортотугар кыыран илгистэ турара. Кинини тула бэркэ диэн соҥуорбут дьүһүннээх улуу уустар чөмчөкөлөрө аастыйбыт төбөлөрүн хоҥкутан бүк түһэн сэлэлии олороллоро. Удаҕан кыыс тойугун истэллэрэ. Тымпыалыкы били сайын аайы улуу тунах саҕана Тыгын Тойон чугастааҕы улуу уустар баһылыктарын ыҥыртаран ыһар ыһыаҕын саамай үгэнэ эбит диэн сэрэйбитэ. Ол гынан баран бу туохтан улуу уустар чөмчөкөлөрө харыс хааллылар, туохтан сүөм түстүлэр хаҥыл дохсун хаҥаластар, хадаар өһөс боотур уустара, баай талым байаҕантайдар, сүрдээх кэптээх дүпсүттэр, бэрт дьон мэҥэлэр. Туох алдьархайдаах холуон күүс модун санааларын булгурутта сир-буор сирэйдээтэ. Кинилэр диэтэх дьон бу туохтан өлөн өһөн түстүлэр, Тымпыалыкы Тыаһааны Куо тойугун истэ сатаата, ол эрээри Кыаһаанын кыыгы кыыгынас тыаһа мэһэйдээн кыыс тойугун ис хоһоонун тугу да истибэтэ. Онтон кыһыйан кулгааҕын таҕайан оҥосто-оҥосто иһиллии сатыы турда, айдам-сайдам киэҥ тусаһаны төбүрүөннээн олорор түөлбэ дьонун үрдүнэн ала маҥаас хара суор халаахтаата, хааҥҥа баҕарбыттыы кыланан ылбахтаата. Тымпыалыкы уһукта биэрбитэ, дьагдьайбыт этэ. Халлаан илин иитэ суһуктуйа сырдаан эрэрэ. Тус хотуттан тымныы тыал олообут этэ, тыа баһа биир тэҥник куугунуу, курулуу турара, уол уута ситэ ааспакка туох куһаҕан түүлүн түһээтим буолла диэн саныы олорбута. Тастыҥ ииччим аҕа ууһун тулаайах уола кини Тымпыалыкы. Улуу Туймаада баһылыгын мааны кыыһын аҕыйахтык да көрбүтэ, киргэ-буорга сыстыбатах курдук куруутун муус маҥан таҥастаах, үс гынан өрүммүт, уп-уһун хап-хара суһуохтаах кыыс үүт кэрэ акка олорон, уу дьоруонан дайдаран ойуу хатыҥ таһынан суон үрэҕи үрдүнэн эһэтин дойдуһа Дархан олоҕор Кулаттыга барара. Кыыс ыйаастыҥы хап-хара харахтарынан кинини дьиктиргээн, айахтарын атан баран суол кытыытыгар одуулаан турар атах сыгынньах уолаттары көрөн ылара. Чараас уостара тоҕото биллибэттик сонньуйарга дылы этэ. Тымныы Тымпыалыка кинини ханнык эрэ кэрэ үчүгэй киһи хараҕын тардар сибэкки, ойуу-бичик үрүмэччи курдук көрөн аһарара уонна тута умнан кэбиһэрэ. Тоҕо ити киниэхэ көстөн ааста? Тымпыалыкы үрдүгэр эмиэ хара суор кыламмыта. Ону кытта тэҥҥэ дапсылар тыастара лабырҕаспыттара, оноҕостор иһийбиттэрэ. Сарсыардааҥы дьабарга дуораһыйан алакыы саҥа сатараабыта, уол ходьох гына түһээт ойон турбута, уута соҕотохто көтөн мэлис гыммыта, аттыгар баар чуолҕанын сэрэнэн таһырдьаны өҥөйөн көрбүтэ, уот кыһыл таҥастаах дьон тыа саҕатыттан үөмэн тахсаннар, Дагдаҕар Баатырдыын оҥорбут эмэх киһилэрин оҕунан ытыалаан толоонноон эрэллэр эбит этэ. Уол били кинилэр күүтэр кутталлаах туматтара кэлбиттэрин билбитэ. Хайыы үйэҕэ түөһүгэр көхсүгэр бытырыыс курдук оноҕос бөҕөнү хатаабыттар этэ. Эмэх киһи онтон букатын кыһаммакка хайдах туттубутай да ол курдук кураахтаах саатын ыһыктыбакка тутан турара. Тыаттан сырсан тахсыбыт кыһыл таҥастаах хоһууттар онтон олус олус муодарҕаан эмэх киһини төгүрүйэн көрөн-истэн барбыттара, тугу эрэ бэйэлэрин икки ардыларыгар баллыгыраспыттара. Ити кэмҥэ Тымпыалыкы дьоно бэлэм, сэргэх сыппыт этилэр. Бу. сырсан кэлбиттэрэ. Туоҕа Баатыр икки, Дагдаҕар Баатыр икки тимир куйахтарын быыһык соннорун иһинэн кэтэ охсубуттар, саалары-саадахтары илиим иһинэн кэтэ илиим иһинэн кэтэ охсубуттар, сааларын саадахтарын иилиммиттэр, төбөлөрүгэр тимир чомпой дуулаҕалары ууруммуттар этэ. Оттон бөтөстөр Кураахтаах саа уонна батыйа тутуурдаахтар. Хайа, Туоҕа Баатын Тымпыалыкыттан ыйыппыта. Тымпыалыкы туох да саҥата суох, эмэх киһини тула үмүөрүһэн турар туматтары чуолҕанынан ытан суол чуолҕанынан ыйан көрдөрбүтэ. Ытыалаабытынан барыаҕыҥ, Дагдаҕар бөтөстөргө сибигинэйбитэ уонна кураахтаах саатын ылан тардыбытынан барбыта. Куттаан үүрэр гына сиирэ-халты ытыалааҥ, туо туоҕа дьаһайбыта. Туматтар саҕа үһүөннээх омуктар суохтар өллөхтөрүнэ сүттэхтэринэ адьас арахсыахтара суоҕа. Маҕайаллаахтары баран, Дагдаҕар ситэ саҥарбакка даҕаны саатын кирсин төлө биэрбитэ, тарпыта, бөтөстөр эмиэ ытыалаабыттара, кирис тыа ньирилээбитэ, дапсылар лаһырҕаспыттара, оноҕосторо иһиирбиттэрэ, аан утары эмэх киһи таһыгар үөмэхтэһэн турар тумустар таптаран сарыыласпыттара, куотан тыа диэки күлүгүлдьүспүттэрэ. «Тосторун ыллылар» диэбитэ кыргыһыттан өрө күүрбүт Тымпыалыкы. Кини дагдаҕар албаһа табыллан эмэх киһилэри аналын толорон кинини өлөр өлүүттэн быыһаан улаханнык үөрбүт этэ. Дагдаҕар эмэх эмэх киһитэ мэҥиэ буолан аралдьыппатаа буоллар, утуктуу олорор Тымпыалыкы хайдах буолар биллибэт этэ. Убайым биһиги туруорбут эмэх киһибит абыраата. Илбис иҥэриллибитин кэннэ буолумуна, Миикээн ойуун саҥарбыта. Кини табыллыбыт албас хайҕалын үллэстиэн баҕарара өтө көстөрө. Дагдаҕар Баатыр Миикээн ойуун диэки сөбүлээбэтэх харахтарынан көрөн кэбиспитэ да, тугу даҕаны саҥарбатаҕа. Кини санаабытын курдук буолбутуттан сүргэтэ эмиэ көтөҕүллэн сылдьара, ол эрээри өстөөхтөр аны тугу гыналлара биллибэтэ кинини мунчаардара. Өр буолбатаҕа, урут хаһан даҕаны көрбөтөх билбэт албастарыттан бэрт акаарытык киирэн биэрэн дьоннорун бааһыртарбыт, онтон кыһыйбыт-абарбыт туматтар хаһыытаспытынан ойуур быыһыттан эмискэ сырсан тахсыбыттара. Бу сырыыга кинилэр албын эмэх киһи диэки хайыһан да көрбөккө, букатын кыһаммакка, мас күүлэҕэ саба сырсан кэлбиттэрэ. Ол эрээри эмиэ бастаан көрөр бөҕөргөтүнүүлэригэр үрдүк туруору дүлүҥ эркиҥҥэ кэтиллэн, ону хайдах да гынан туоруохтарын билбэккэ иһирдьэ киирэр хайҕас көрдөөн тула сырсыбыттара. Туоҕа Баатыр дьоно кинилэри чуолҕан нөҥүө оҕунан харса суох ытыалаабыттара. Эдэр буолан Эдэр бөҕөстөр үлүһүйэн хаалан үгүстүк сыыһа-халты тутталлара, Дагдаҕардаах Туоҕа Баатыр маннык охсуһууларга буспут-хаппыт дьон эрэ долгуйбатахтара, кинилэр тимир уһуктаах оноҕосторо туматтар хаппыт буур тайах тириитэ куйахтарыттан букатын да иҥнибэттэрэ. Туруору эркин таһыгар туох да туһата суох тэҥ тэпсэмэрэ тэпсэҥэлэспэхтээн төттөрү-таары сүүрбэҕэлээт, туматтар эмиэ тыаҕа түспүттэрэ. Кэннилэриттэн үс маҥан кырынаас тириитэ туора тигиллибит уот уот кыһыл сонноох киһи мөхсө көхсө мутукчата түспүт хара ойуур быыһынан аҕыйахтык күлүҥнээн хаалбыта. Бардылар дуу диэбитэ Дагдаҕар Баатыр тимир чомпойун устан иһиллии-иһиллии. Ким билэр бара охсуохтара дуо, бэрт өһөс хааннаах дьон буолуохтаахтар. Туоҕа Баатыр саарбахтаабыта. Мин тахсан чуҥнуу сылдьыым эрэ, Тымпыалыкы сүүрүк көрдөспүтэ. Кини аан бастаан кыттыбыт кыргыһыытын кыргыһыытыттан кыыла туран өрө көтө сылдьара. Суох, кэбис тахсыма, Туоҕа Баатыр уолу тохтоппута, кэтэһэн сыталлара буолуоҕа, бөрө туруукка хаайбыт чубукутун сууллан түһэр диэри кэтэһэр. Биһиги кинилэргэ туох да көмүскэлэ суох чубуку буолбатахпыт, Дагдаҕар Баатыр өһүргэммитэ. Кинилэргэ чубуку курдук туран биэриэхпит суоҕа. Тахсан үчүгэй аҕайдык кыргыһан дуо элэк буолларбыт кинилэр бэккэ биһиги киммитин, хантан хааннаахпытын, кимтэн кииннээхпитин билиэ этилэр. Инньэ диэмэ Лүксүрээни кинини буойбута. Кыргыһыы өлөрсүү оннугар эйэлээхтик олорбут быдан ордук. Эрэх-турах, өс-саас дириҥниирэ куһаҕан, хааннаах батас хааннаах батас дьайыҥнастаҕына төрүөх төннөр, олох огдолуйар. Ытык кырдьаҕас, оттон биһигини хаайан сыттахтарына хайдах буолабыт? Тымпыалыкка Лүксүрээниттэн ыйыппыта. Кини бу хаар маҥан баттахтаах оҕонньору дьон бары ытыктыырын иһин эмиэ ытыктыыра. Күүһүлэһэр күүдэх да күүһүн кыайбат баҕайыта. Оттон албыннаһан аалыал дьатыахха сөп ойуун өс хоһоонунан хардарбыта эдэр бөтөс ыйытыытыгар. Биһигини хаайдахтарына хата балаҕаттарбытыгар сылааска сир бааччы олоруохпут. Оттон кинилэр дьиэтэ-уота суох ыалга, тыалга, тымныыга тугу аһаан-сиэн киһи буолаллар эбит, бөтөстөртөн хайалара эрэ саҥа таһаарбыта. Биһиги сылгыларбытын аһылыктаныахтара, биһи сылгыларбытын аһылыктаныахтара диэбитэ Дагдаҕар онтон тимир дуулаҕатын кэтэн кэбистэ. Арааһа, сылгыларбын бултаан эрэллэр. Кырдьык, атыыр үөрэ мэччийэр чугастааҕы алааска эмискэ тигинэс тыа сайдаан-куйдаан эмискэ тоҕо ыстаммыта. Ону истэн баран өрө күүтэ түспүттэрэ туох да үгүс кэпсэтиитэ, саҥата суох хаһааҕа ыҥыырданан бэлэм турар аттарыгар ыстанан тиийбиттэрэ. Сорохтор олуурун төлөрүтэн тахсар аан аспыттара, дагдаҕар кэнниттэн уонча бөтөс тэһииркээбит аттар үрдүлэригэр түһүнэн айдаан тахсыбат тахсыбыт алааһын диэки туос бөтөрөҥүнэн көтүтэ турбуттара. Күүлэҕэ хаалбыт Туоҕа Баатырдаах ааннарын сабан, суон модун олуурдарынан олунан, ылы-чып ол эрээри сэргэхтик тула өттүлэрин кэтэһэ олорбуттара. Кыҥырай тыаны быһа түһэн кырыкый чуҥкучах алаас тумулугар ойутан тахсалларын кытта Дагдаҕар Баатырдаах иннилэригэр төрөөн баран көрбөтөх дьулаан көстүү арылла түспүтэ. Сэптэнэн-сэбиргэллэнэн адаарыспыт отучча киһи Туоҕалаах сылгыларын үөрүн төгүрүктээн хаайан бараннар оҕунан ытыалаан куһуйан эрэллэр. Муос уһуктаах оҕу халыҥ куҥнаах сылгылар уйаллара онуоха эбии бултуу үөрэммэтэх кыыллара буолан туматтар тыын сирдэрин булан кыайан охторо охсубакка биир сылгыга бэрт үгүс оҕо хатыыллар эбит этэ. Үөр аатыырын ойоҕоһугар, арҕаһыгар уонча оноҕоһу адаар курдук хатаабыт этилэр. Сылгылар эрэйдээхтэр кыыллара туран өрө хаһыҥырыы-хаһыҥырыы иилээн турар кыһыл таҥастаах дьон кэккэ кэккэтин быыһынан төлө түһэн куотаары тула сүүрэллэрэ. Ону туматтар сырса сылдьан үҥүүнэн түһүөлүүллэрэ, батаһынан хайыта сынньаллара. Алаас үрдэ кыа хаан нынан кытара сытара, куула баска убаһа охсор тыаһа Ону туматтар сырса сылдьан үҥүүнэн түһүөлүүллэрэ, батаһынан хайыта сынньаллара, алаас үрдэ кыа хаанынан кытара сытара, куула баска убаһа охторо охсоннор кураҥынан кутаа оттон үтэн саллан үлүмнэһэн эрэллэрэ. Саҥа кыраһа хаарга тохтубут кыа хааны, кыһыл таҥастаах дьон дьиикэй кэмэлдьилэрин көрөн Дагдаҕар Баатыр ииримтийэ кыыһырбыта. Батыйатын сулбу тардан ылан төбөтүн үрдүнэн эргитэн килэбэчэппитэ сир-халлаан бытарытар дуолан хаһыыны түһэрбитэ. Бу маҕайаллаахтары көрөҕүөт, көрбөккүөт, хаарыаннаах айыы оҕолорун бу кэбилээн эрдэхтэрин, дьэ оттон үгүстэн үгүс охтуо, аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Инньэ диэт харах Үүтэ көстүбэт харса суох бөтөрөҥүнэн халдьаайыны таҥнары ыһыктынан кэбиспитэ, кини кэнниттэн хаһыытаспытынан, үҥүүлэрин батастарын өрө тутан адаарыппытынан бөтөстөр ыстаннарбыттара. Дагдаҕар Баатырдаах саба сүүрдэн тиийэн атынан тэбистэрэн, ат үрдүттэн батыйанан быһыта сынньан барбыттарыгар туматтар ыксаабыттара, тыыннарын тэскилээн эмиэ тыаҕа көспүт түспүттэрэ. Кинилэр саһыл курдук куттаҕас саҕа урааҥхайдар хаһан да маннык ат үрдүттэн кыргыһалларын көрбөтөх буолан улаханнык өмүттүбүттэрэ. Мас балаҕаннарыгар хаайдахха куттастара сүрдээх буоларга дылыта, утарыласпакка олорон биэрэллэрэ. Бу саха урааҥхайдар хайдах эрэ онно маарыннаабаттар этэ. Туруору мас күүлэтини күүлэлиин төгүрүк туйахтаах кыылларын үрдүгэр олорон кыргыһардыын Тэһииркээн кыыла турбут атын өссө тиҥилэхтээн Дагдаҕар Баатыр туматтар кэннилэриттэн тииттэр быыстарынан ойуппута, ол гынан баран кинини кытта кэккэлэһэ испит Чогдоон Бөҕө атын тэһиинин харбаан ылан тохтоппута. «Ыыт-ыыт!» тэһиинин илгээли-илгээли Даҕар Баатыр хардьыгынаабыта, ата өрүтэ хоройбохтообута. Маҕайыкаан аллаахтары кыа хааннарыгар сөтүөлэтиэм этэ, ыыт! Ол эрээри Чогдоон күүстээх илиитин кытаҕастыы ыга харбаабыта. Түксү сөп буолуо диэбитэ кини муус холкутук. Тыаҕа эккирэтиһэр туһата суох, бэйэбитин былдьатыахпыт, аккын, эргит, сылгыларбытын үүрэн төннүөҕүҥ. Дагдаҕар Баатыр чогдоон атын сиэтэн истэҕин истэҕинэ. Балачча өр буурҕаччы тыына-тыына тугу да саҥарбакка тэһиинин былдьаһа испитэ. Онтон улам уоскуйан, батыйатын кыыныгар уктан тэһиини ылан бастаан баран сылгылар диэки сиэллэрбитэ. Бөтөстөр хайы-үйэҕэ атыыр үөрүн бөрүөрэ охсон улуу сыһыы диэки үүрэн тигинэтэн эрэллэрэ. Айыы ойууна Кыыл сэмнэҕин сахалар сиэччилэрэ суох. Туоҕа Баатырдаах туматтар өлөртөөбүт убаһаларыгар кыһаммакка сылгыларын үүрэн улуу сыһыыга түһэрбиттэрэ уонна оҕуурунан тутуталаан ылан табыллыбыт сылгыларыттан охторун тонообуттара, ол кэнниттэн хаһааҕа хаайталаан эмтээбиттэрэ, томтообуттара. Оттон улаханнык бааһырбыт өрдүн тыыннарын салҕаан идэһэ оҥостуммуттара. Ол киэһэ балаҕаттар ыаллара бука бары эт-уос буолбуттара, ол эрээри эрдэ тахсыбыт идэһэттэн үөрүөх киһи суоҕа. Туматтар төһө даҕаны мас күүлэ иһигэр кыайан киирбэтэллэр, кинилэр кэлэн Барыахтарыттан ыла Туоҕа Баатырдаах уһун ууларын огдолуппуттара. Аны кинилэр сирэй кыргыһа, киирсэ сатаабакка, онон-манан элэҥнии көстө-биллэ сылдьыбыттара. Дьыбардаах сарсыарда тыа баһын сатарытан эмискэ суордуу кыламмахтаан ылаллара, табалаах дьон ойуур быыһынан элэҥнэһэллэрэ, чуҥнаан барбыт суолларын сыа хаарга хааллараллара. Кинилэр тугу санаан, туох куһаҕаны оҥороору элиэтии сылдьалларын таайар күчүмэҕэй этэ. Дагдаҕар Баатыр туматтар ханна тохтоон тордохторун туруоран олороллорун билэрэ буоллар, атынан сүүрдэн киирэн сабыта тэбистэрэн батыйаннан быһыта сынньан суох оҥортуо эбитэ буолуо, ону баара кинилэр ханна тохтоон олороллоро, хантан кэлэллэрэ букатын биллибэт этэ. Олох да күүппэтэх кэмҥэ табаларын мииммитинэн эмискэ баар буолаллара, эмиэ ол курдук табаларын үрдүгэр түһэ түһэн тыа быыһыгар киирэн үҥэн иҥэн-сүтэн хаалаллара. Дагдаҕар Баатыр кыыһыран бардьыгыныы-бырдьыгыныы кэннилэриттэн атынан эккирэтэн көрөрө ол гынан симилэх ойуур быыһыттан кими да булбакка төннөрө. Бадаҕа туматтарга уруккуттан олохтоох дьоҥҥо сирдэрэн биэс тарбах курдук билэллэрэ көмөлөһөллөрө. Оттон Саҥа кэлбит сахалар өссө да сири-уоту билэ иликтэрэ мэһэйдиирэ. Дагдаҕар Баатыр бөтөстөрүнээн күн тура-тура ат үрдүттэн сылдьан сылгыларын маныыллара, кэбиһиилээх отторун харабыллыыллара. Туматтар куһаҕан ыарыы курдук дьөлө дьуоҕаран ааһан арахсан биэрбэтэхтэриттэн Туоҕа Баатыр ыар санааҕа ылларбыта. Хайдах гынан бу ыар баттыктан быыһанарын араастаан эргитэ санаабыта. Өстөөхтөр мас эркини курдаттаан кыайан иһирдьэ киирбит киирбэттэрэ дьэҥкэтик биллибитэ, ол эрээри таһыттан да сылдьан араас түктэрини куһаҕаны барытын оҥоруохтарын сөп этэ. Туоҕа Баатыр үрдүк кэбиһиилээх отторуттан куттанара, өскөтүн туматтарга абааһы миннэннэҕинэ, оту уоттуур санаа киирдэҕинэ, ону туох да тохтотуон сатаммат этэ. Төһө даҕаны аттаах боотурдарынан харабыллат, ыраахтан сылдьан уоттаах охторунан ытыалаан, быйыл сайын эрэйдэммит эрэйдэрин биир күөс бастыҥа хара бохоруонан көрдөрүөн кэбиһиэхтэрин сөптөөҕө. Оччоҕо Туоҕа Баатырдаах бачча аһаллар хаастарын тухары иитэн-аһатан, көрөн-харайан аҕалбыт сүөһүлэриттэн ытыстарын соттолоругар тиийэллэрэ. Оччоҕо бары олорбутунан хоргуйан өлүөхтээхтэрэ. Орто Аан Ийэ дойду олорбуттара сыччах, суттааҕы сылгы курдук биир дьыллаах дьон буолуохтара турдаҕа. Киһи ыытан кэпсэтии тэрийдэр, албыннастар түөкэй түөкэйдэстэр, ас-таҥас манньалаатар хайыахтара эбитэ буолла диэн санаталыыр этэ аҕа ууһун баһылыга. Дьиҥэр, туматтар уонна сахалар икки ардыларыгар туох да улахан өстөһөр төрүөт суохха дылыта. Туоҕа Баатыр ону санаан кэнникинэн ырааҕы өтөрү көрөн хара аан бастаҥҥыттан баатырдарын бөтөстөрүн өлөрсөр-өһөрсөр, хаан таһаарсар тыын бысыһар гына тутуннарбатаҕа. Оттон чоҥкучах алааска сылгы үөрүн быыһыылларыгар дьолго дагдаҕар илиитин анныгар ким да түбэспэккэ киһини дэгнээбэтэх этэ. Тугу эмэни ыйдаҥардар буоллахтарына өйдөөтүлэр ини, сахалар бэрики туран биэриэ суохтарын дии саныыра кини. Өскөтүн кырдьык кэпсэтии тэрийэр буоллахха хаан тахса, өс-саас дириҥии илигинэ сибилигин тэрийиэххэ сөп этэ. Киһи ыытыахха. Ол гынан баран кими? Мааҥын сарсыардаттан айаххар тугу да уга иликкин дии, аһаа, эмээхсинэ нонойо сандалыга убаһа түөрт ойоҕоһун уонна боччукка кыынньырыллыбыт сүөгэй уурбута. Сөп-сөп, туоҕа аат эрэ харата ылан аһаабыта буолбута. Тымпыалыкы оҕолор ханна бардылар? Сылгы астааһыҥҥа сылдьаллара буолуо, эн кинилэргэ кыһаллыма, эмээхсинэ хардарбыта. Истэрэ тот, ыл аһаа, тоҕо аһаабаккын, ыарыйдыҥ дуу? Суох, суох, Туоҕа санаан испит санаатын эмээхсинэ мэһэйдээбитин сөбүлээбэтэҕэ. Тымпыалыкы сүөһүлэрин эрдэ киллэрдин, бүгүн тымныйбыт. Туматтары кытта кэпсэтиитэ кими кэпсэтиигэ кими ыытыахха сөбүй? Дагдаҕары дуо? Суох, хатаммат, кини өлөрсөрүн эрэ сатыыр. Чогдоону дуо? Биэс тылы сатаан холбообот, туматтыы да билбэт. Тымпыалыкы эдэрэ бэрт, Түмэрэйи ыытан көрүөххэ дуу, өйдөөх, төйдөөх, түс-бас киһи, кини тоҥ биистэрдии билэр, баҕар тугу эмэ быһаарсыа этэ. Бэйэм баран көрөрүм дуу. Арай эргиллимиим, оччоҕо аҕа ууһун ким салайар? Түмэрэй үчүгэй буолуо этэ да, төрдө-ууһа суох, кинини ким да билинэн аҕа ууһун баһылыга оҥостуо суоҕа. Мин оннубар бука дагдаҕар буолуо. Ол гынан баран мин кини тойорҕоотоҕуна бары кыргыһан иирсэн барыахтара, тарҕаһан хаалыахтара. Оччоҕо кинилэри кыргыс омуктара биирдиилээн тоҥуохтара. Суох, мин барарым хатаныа суох. Туоҕа Баатыр аһыы олорон санаата букатын атыҥҥа этэ. Ууку-сууку аһаабыта буолаат, бэргэһэтин кэтэн, таһырдьа тахсан барбыта. Кини муунтуйдаҕына, санааллардаҕына буоларыныы Лүксүрээни ойууҥҥа киирбитэ, Атыттартан хайалара да буоллар Туоҕа Баатыр наадыйдар эрэ бэйэтин балаҕаныгар ыҥыртарыа эбитэ буолуо, кини төрдүнэн-ууһунан, сааһынан киһилии ыар дьиппиэн майгытынан даҕаны Туоҕа Баатыр кими да утары көрдөрбөт баһылык буолара. Арай кини Лүксүрээни ойуун эрэ аннынан санаабата, аҕатын курдук ытыктыыра. Туоҕа Баатыр ойууттарын кытта сүбэлэстэҕинэ сатаныыһы. Арай Миикээни ыытан кэпсэтиннэрэн көрдөххө, Сииринэн-аһыырынан өҥнөрө бэрт дии, туматтар эмиэ өлөрсүүнэн-өһөрсүүнэн кыыраллар, сөптөөх атастыылар көрсүө эбиттэр. Туоҕа иһигэр Миикээн ойууну сиэмэҕэ бэрдин иһин сөбүлээбэт этэ, кини онно туматтарга баран эҥин дьүһүн буоллаҕына улаханнык аһыйара биллибэт. Ол эрээри Миикээн сатаан кэпсэтэн тылын ылыннарыа этэ дуо, кини сырыыта туһалаах буолуо этэ дуо? Лүксүрээни ойууннаах Хотонноох балаҕаннара Туоҕалааҕы кытта кэккэлэһэ турара. Икки ойуун, Айыы ойууна уонна Абааһы ойууна биир балаҕаҥҥа сатаан кыстыа суох буолан, биирдэстэрэ Чогдоон бөҕөнү, иккистэрэ Түмэрэй бөҕөнү кытта кыстаан олороллоро. Лүксүрээнилээх Чогдоон бөҕө балаҕаннара эмиэ хаҥас өттө титирик быыстааҕа, онно сүөһүлэр тураллара. Улахан киэҥ-куоҥ балаҕан түөрт дьукаахтара балаҕан түөрт муннугар туруоруллубут үстүү атахтаах сандалыларга улахан буор күөстэртэн эти өрөһөлүү хоторон эрэллэрэ. Туоҕа Баатыр киирбитигэр бары кинини көрө түспүттэрэ. Туоҕа Баатыр бэдэр бэргэһэтин устан, көҕүл олоххо тиийэн олорбута. Хайа туох биллэр, Лүксүрээни ыарахан олоххо олорон дьиэлээхтэр бары да сирэйдэригэр-харахтарыгар, көрүүлэригэр-истиилэригэр баар ыйытыыны ыалдьыкка биэрбитэ. Суох, туох да биллибэтэ. Итинэн устунан намырыйан баран да хаалбаттар, ортоку олохтон чогдоон ойоҕо хобуо саҥа аллайан дьонун баҕаларын быктарбыта. Барбат көтүрдэр буулаабыттар бадахтаах, туоҕа ону саба эппитэ. Бөтөстөр бүгүн эмиэ көрбүттэр. Уһуннук маннык хаайдахтарына иэдээни оҥоруоһуктар. Дьох олох диэкиттэн иккис дьукаах сылгыһыт намыын саҥарбыта. Сылгы уһун кыһыны быһа хайдах биир алааска мэччийэй, сотору атын алааска бардаҕына сатанар. Оччоҕуна хайдах манаан мэччи мэччитэрбит буолла. Бэлиэр хапчыйан эрэллэр. Оттон аны ынах сүөһүлэрбит кини этиитин бигэргэтэрдии титирик быыс анараа өттүттэн торбос мэҥирээбитэ. Уу, туоһахтан барахсан айдаарыма, отору от сиэтээҕинэ ийэҥ үүттэниэ. Намыын кэргэнэ долборук иһигэр букунаһа сылдьан ньирэйин таптаан ымманыйбыта. Хапчыйалларын билэн хаайаллар диэбитэ Лүксүрээни. Отторбутун эрэ уоттаабаталлар, Айыы Тойон таҥара оннук өйү эрэ биэрбэтэр. Ыксаатахтарына тахсан кыргыһан көрүөхпүт буоллаҕа. Тэгил олох диэкиттэн сытыы-хотуу сирэйдээх үлэ-хамнас киһитэ төрөкө саҥарбыта. Үгүстэн үгүс охтуо, аҕыйахтан аҕыйах охтуо. Эй, барахсаным оҕото, билээн эрэ өрөһөөхтөнөн таҕыстаргын улаханы кыайыаҥ, кэргэнэ эдэр кыыс дьахтар кинини күлбүтэ. Көрбөккүн дуо бутугуй, уол сутуругун болточчу тутан кэргэнигэр көрдөрбүтэ. Бу эн сиэбит толунньаҥы уҥуоҕа үһү дуо? Кыргыһар хаһан да куотуо суоҕа, Лүксүрээни суолталаахтык саҥарбыта. Хайдах эрэ гынан кэпсэтэн, алы гынан көрбүт киһи куһаҕан, эйэ даҕаны үчүгэй кыргыһыытааҕар ордук, эйэнэн, сүбэнэн быһаарыллар суолу кыргыһыыга тириэрдэр куһаҕан. Мин эмиэ инньэ дии санаан эйигин кытта сүбэлэһэ киирбитим. Кэпсэтиннэрэ, бэлэхтээн-туһахтаан киһи ыытыахха сөп этэ. Ол гынан баран кими кэпсэтиигэ ыытабыт? Лүксүрээни аастыйбыт төбөтүн төҥкөтөн өр саҥата суох олорбохтообута. Кини дьонун барытын өйүгэр сыымайдаан көрөр быһыылааҕа. Онтон көнө түһэн болҕомтолоох сытыы харахтарынан ыалдьытын тонолуппакка одуулаабыта, Туоҕа Баатыр ойуун тонолуппакка көрүүтүн тулуйбатаҕа, ытык кырдьаҕас хараҕын уота эчи тугун сытыытай дии санаат хамсанан ылбыта көхсүнүн этиппитэ. Тула өттүттэн араастаан эргитэ санаан бараммын кыайан тобулбакка ити эйигин кытта сөбүлэһээри киирбитим диэбитэ кини ойууҥҥа. Киһи ыытар буоллахха хаан улаханнык тохто, өс-саас олус олохсуйа илигинэ сибилигин ыытыахха. Мин Миикээн ойуун хайдах буолуо этэй дии саныыбын. Лүксүрээни эмиэ туох да саҥата суох таалан олорбохтообута. «Суох», диэбитэ кини, «һоох, Миикээн оннук сорудаҕы кыайбат. Кини абааһы ойууна, өлөрсүү-өһөрсүү ойууна. Кини эйэни үчүгэйи дьоҥҥо аҕалар анала суох. Дьону өлүүттэн өрүһүйүү айыы ойуунун, үрүҥ ойуун мин аналым. Үрүҥ тыын өллөһө, өллөйө, хара тыын хараһыта буола мин барарым сөп. Тыыппатахтарына миигин тыытыахтара суоҕа, иһиттиннэрдэхпинэ мин тылбын иһитиннэриэм. Туоҕа Баатыр көхсүттэн ыарахан сүгэһэри түһэрбиттии тугу да саҥарбакка өрө тыынан эрэ кэбиспитэ, атын дьиэлээхтэр аһыыларын, аһыылларын да умнан айахтарын атан Лүксүрээни ойууну өрө мыҥаан олорбуттара. Туоҕа Баатыр эн кыбыстыма, тардыныма, бэйэҕин хомнонума, мин эн киирэргин, тоҕо киирэргин, туох дииргин барытын өтөрү көрөн билэн олорон эттим. Эн Миикээн ойууну сөбүлээбэт буолан ыытыаххын баҕараргын мин билэбин, ону кытта эмиэ эн кини баран да тугу эмэни ситиһиэ дуо диэн саарбахтыыргын эмиэ сэрэйэбин. Туоҕа Баатыр көхсүн этиппитэ. Лүксүрээни тылыттан кини барыны барытын билэриттэн, санаатын сиидэ курдук курдаттыы көрбүтүттэн олус бэркиһээбитэ, олус саллыбыта уонна саҥатыттан маппыта. Дьэ ол гынан баран өстөөхтөрү кытта кэпсэтиим тугунан бүтүөн билбэппин. Харахпын ханнык эрэ хара күдэн хаппахтаан ситэ көрдөрбөт буоллаҕа. Үтүө дьайыы хаһан да төлөбүрэ суох буолбат, чэпчэкитик кэлбэт. Сааһым тухары араҥаччылаан, күөмчүлээн, көрөн-харайан кэлбит көмүс чыычаахтарым, аҕам ууһун дьонун туһугар үрүҥ тыыммын да толук ууруум. Оҕонньор хаар маҥан баттахтаах төбөтүн үөһэ көтөхпүтэ, эмискэ уоттаммыт харахтарынан балаҕан иһинээҕи дьоннору эргиччи көрбүтэ. Дьэ ол эбит буоллаҕына, биһиги да төрүт ыал төрүөхтэрэ ытык уол ыччат ыал ыччаттара этибит, өлөн-охтон биэриэх аналбыт суох, Айыы Хаан Тойон айылгы сиэр хотун биһигини өлөр-сүтэр гына дьылҕалаабатахтара, эстэр-быстар гына оҥоруулаабатахтара, түүл-бит билгэ бэлиэ да оннук, кыратык да санааҕытын түһэрэ, куттана куудьуна олорумаҥ, өлөрсүүлээх-өлүүлээх кэмҥэ дьэ өрөйөн-чөрөйөн биэриҥ, алдьархайдаах, алдьатаһыылаах сахтарга саталаах санааны хананыҥ. Мин айыы ойууна, үрүҥ ойуун, өлөр күннээх буоллахпына, аллараа абааһы дойдутугар түһэр аналым суох, үөһээ дьабыммар көтүөхтээхпин. Эһиги миигин аҕыс баҕаналаах араҥаска уураарыҥ, онно дүҥүрбүн, таҥаспын ыйаарыҥ, алтан уҥуохпун араҥастаан, көмүс уҥуохпун көтөҕөн баран көрө-истэ сылдьаарыҥ. Биһиги аҕа ууһугар туох эмэ куһаҕан куттал өлүү-сүтүү суоһуур буоллаҕына миэхэ тахсан үҥэн-сүктэн көрдөһөн көрөөрүҥ. Мин дүҥүрүм тыаһа туох эмэ куһаҕан буолар буоллаҕына эһигини сэрэтиэҕэ. Тохсус көлүөнэҕэ биһиги аймахха мин өссө эргиллэн төрүөҕүм. Дьэ билигин Туоҕа Баатыр көтөлгүн бэлэмнээ, чогдоо мин аппын ыҥыырдаа, төрөкө мин таҥаспын киллэр, куурт, оттон эмээхсиэн, көтөр көҥсүү аспын тарт. Үрүҥ тыын өллөйө Ыҥыыр ат үрдүгэр бас сыгынньах аастыйбыт төбөтө ыраахтан туртайан сөп буола-буола дүҥүрүн охсон лүҥкүнэтэн кэбиһэ-кэбиһэ, Лүксүрээни ойуун тыа иһигэр киирэн кыаһаанын тыаһа кылырҕаан сүппүтэ иккис киэһэтэ буолбута даҕаны туох да биллибэтэҕэ. Тааһы ууга бырахпыттыы тимирбитэ. Туоҕа Баатырдаах ынахтарын манабыл бөҕөнөн мас күүлэттэн уулаталларыгар эрэ таһаараллара. Тыас-уус иһиллии-иһиллии бэрт сэрэҕинэн түүнүн киирэн кэбиһиилээх отторуттан сыарҕалаах оҕустарынан тиэйэн тахсан ынахтарын аһаталлара, аллараа сыһыыларыгар хаайбыт атыырдарын үөрэ күөл кытыытын кытыытын тирбэҕэлээн хаһан аһаан бүтэрбиттэрэ. Саҥа хаһыы көрдөөн нөҥүө алаастарга бараары гыналларын дагдаҕар сылгыһыт уолаттары ыыппакка хаайан тураллара. Ынахтарга анаан оттоммут кэбиһиилээх оттортон аһатарга тиийиллибитэ. Туоҕа Баатыр өстөөхтөр оту оттуохтара диэн манаһарыгар түүнүн да утуйбат буолан олус холлубута, дьүдэйбитэ, саҥатыттан маппыта. Ол курдук уку-суку үһүс киэһэ тиийэн кэлбитэ. Туоҕа Баатыр саҥата суох дьэбин уоһуйан олорон аһаабыта. Абаҕата саҥатыттан маппытыттан бэл тымпыалыкы тылга тииһэрэ тохтообута. Анараа дьукаахтар Туоҕа Баатыр ойоҕун нонойо сурдьа бойууннаах куттанан кутуйах иинин кэҥэппиттэрэ, арай Нонойо балаҕан иһинээҕи сонуну эригэр кэпсии олорбута. Маҥаачый уолла аны хаас эрдэ төрүөн сөп этэ, өрүөстээх, саппыйалаах, туора муос кытараабаттар, аны сайын үүт ас кэмчи буолара дуу. Эһиилги билбаһын мин сиэм диэбиккэ дылы аны сайыҥҥа тиийдэхпитинэ көстөн иһиэ Туоҕа Баатыр иһиллэр-иһиллибэттик бэйэтэ бэйэтигэр саҥарбыта, онтон тулуйбакка ыйыппыта: «Хотоҥҥут хайдаҕый, ынахтаргыт батыһан кыстыыһылар дуо?» «Кыараҕас соҕус да хайыахпытый, кыстыыр инилэр, бөөлүүн ити бойууннаах ынахтарын быата сөллөн Өрүөстээҕи кэйэ сыспытын туран быыһаабыппыт. Кытаанахтык сөллүбэт гына баайталыахха буоллаҕа дии, соччо бодоруһа иликтэринэ кэйсэн кэбиһиэхтэрэ. Бодоруспатах аатырдахтарай сайыны быһа бииргэ хайалаатылар, бииргэ айаннаатылар. Аҕыйах ынахтаах ыал ынаҕа харсыһыылаах буолар дииллэригэр дылы аата буоллаҕа, ол таһырдьа киэҥ сир дуу, кыараҕас хотон дуу туһунана сыттаҕа. Ити курдук тыл бырахса кэпсэтэ олордохторуна таһырдьа ыттар үрэн маргыспыттара, балаҕан аанын тэлэйэ баттаан, эбиэттимэ көтөн түспүтэ. Кини бэргэһэтин һэгэччи кэппит, аҕалаабыт, мэҥэлээбит хараҕын өрө көрбүт этэ. «Аҕаа, аҕаа, арҕаа диэкиттэн кыргыс дьоно иһэллэр» диэн хаһыытыы былаан аҕалыырын быыһыгар ыган таһаарбыта. Дагдаҕардаах ыҥыртараллар, бара охсуоҥ үһү. Түргэн тутуу Тымпыалыка аанынан биирдэ элэс гынан хаалбыта, кини кэнниттэн Бойуун кыргыһыы сэбин-сэбиргэлин ылан тахсыбыта. Туоҕа Баатыр куйаҕын үрдүгэр түспүтэ, Нонойону көмөлөһүннэрэн куйаҕын тимир чомпой бэргэһэтин кэтэн кэннилэриттэн тахсан иһэн кэргэнэ Айыы Тойон таҥара мабраа араҥаччылаа диир саҥатын кулгааҕын уһугунан истэн ааспыта. Бөтөстөр балаҕаттарыттан тахса охсон хайыы-үйэҕэ чуолҕаннарыгар бэлэм тураллара. Дагдаҕар Баатыр эбии оҥорторбут эмэх дьоннорун күүлэ иһигэр-таһыгар туруортаабыта. Боотуру Боотурааттары кытта холбоһон ыраахтан көрдөххө бэрт халыҥ үгүс кыргыс дьонун курдук буолан көстүбүтэ. Акка үөрүйэх уонча көбөтөстөр аттарын ыҥырдаан, балаҕаттар кэннилэригэр баар хаһааларга бэлэм тутан тураллара. Итини барытын Дагдаҕар дьаһайбыта этэ. Туоҕа боотурдар бөтөстөр сирэйдэрэ-харахтара турбутун көрөн, бүгүн кинилэри хаан тахсыылаах өлөрсүүттэн-өһөрсүүттэн кыайан тутар кыаҕа суоҕун өйдөөбүтэ. Ол икки ардыгар арҕааҥҥы халдьаайы тыа баһын сатарытан куугунаан улуу сыһыыга киирэн иһэр дьон айдаана иһиллибитэ. Тоҥ сиргэ туйах тыаһа ньиргийбитэ сотору арҕаа халдьаайы үрдүгэр иһээччилэр бэйэлэрэ көстө түспүттэрэ. Чуолҕанынан чуҥнаан турар көрүгэс ким хайа иннинэ саҥа аллайбыта: «Аттаахтар, көрүҥ, аттаах дьон!» Кырдьык, улуу сыһыы арҕааҥҥы дуорсун тумулларын чомчохойдоругар ыҥыырдарын үрдүгэр охторун туора уурбут аттаах дьон тахсан кэлбиттэрэ. Аттарын хантаччы тардан тохтотон баран бэргэһэлэрин устан, тугу эрэ хаһыытыы-хаһыытыы Туоҕа Баатырдаахха далбаатаабыттара. Ол кэнниттэн инники дьон сыыры таҥнары түһэн балаҕаттар диэки ыстаннарбыттара. Сорохтор аа-дьуо тиэтэйбэккэ батыһан кинилэр кэннилэриттэн алааска киирбиттэрэ. «Сүүрбэччэлэр!» Туоҕа Баатыр тугу эрэ санаан туран саҥарбыта: «Кимнээх эбиттэрий?» Баһылык саҥатын Дагдаҕар Баатыр бэйэтэ билэринэн өйдөөбүтэ: «Ким да таһырдьа тахсымаҥ, ааны аһымаҥ!» Кини ботөстөрүн дьаһайбыта: «Сэпкитин-сэбиргэлгитин бэлэм тутан сэрэнэн-сэрбэнэн туруҥ!» Ыҥыыр аттаах дьон алаас көнө хонуутун устун аттарын туос бөтөрөгүнэн түһэрэн өр гыммакка өрө сүүрдэн кэлбиттэрэ, мас күүлэ ааныгар хорус гыммыттара. Кыыллара турбут аттар эмэх дьонтон мас күүлэттэн сиргэнэн өрүтэ хоройтолообуттара. Хайа доҕоор, мас күүлэ, оҥостуунуу бөҕөлөөх дьон эбит дии, туох да киириэ суох. Бу тугуй? Киһи дуу тугуй? Ноо, эмэх киһи дии, тугун үкчүтэй, тугун дьиктитэй. Таһырдьа соһуйбут-өмүрбүт саҥалар иһиллибиттэрэ. Кэлбит аттаахтар чахчы сахалара биллибитэ. Ол эрээри кинилэр истэригэр ким да билэр киһитэ суоҕа, туох санаалаах, ханнык дьонноро биллибэтэ. Оттон дьон ханна баалларый? Туматтар барыларын кырган кэбиспиттэр дуу? Ким баарый? Тыыннаах киһи баар дуо? Хоруйдааҥ! Кэлбит дьон аттарын үрдүгэр тула холоруктата сылдьан хаһыытаспыттара. Баарбыт, эһи кимнээхтэргитий? Дагдаҕар чуолҕаныгар хардары хаһыытаабыта. Ээ, бу тураллар эбит дуу дэспиттэрэ таһыттан чуолҕанынан көрөн турар дьону дьэ өйдөөн көрөн. Биһиги Чоргул тиэргэн дьоно эһиэхэ көмөҕө кэллибит. Ону эһиги бу хайдах көрсөр быһыыгытый? Чоргул дьоно буолларгытын биһиги хантан билэбит? Сүүскүтүгэр суруллубатах, Дагдаҕар хадаардаһаары гыммытын Туоҕа Баатыр тохтоппута. Кини Чоргул тиэргэни ыйыппыта. Оттон бэйэтэ тоҕо көстүбэт, мин кинини тоҕо эрэ көрбөппүн ээ. Баар-баар, кэлсибитэ ол иһэр. Хаалбыт аттаахтар балаҕаннарга чугаһаан кэлбиттэрэ сотору байбаллыбыт улахан модьу акка олорон ортоку иһэр муостаах бэргэһэлээх, нэлэккэйдэммит ойуулаах дьарҕаалаах сонноох кэтит көмүс курдаах тойонноро Чоргул тиэргэн көстүбүтэ. Чэрэ бөтөстөр, суон сүллүгэһи төлөрүтүҥ, халыҥ халҕаны тэлэйиҥ, ылыҥ эрэ ыалдьыттар тэһииннэрин тутуҥ, аҕалан кэтит дэпсэтэ тиириҥ сымнаҕас олбохто бэлэмнээн, Туоҕа Баатыры дьонугар соруйбута. Мас күүлэ аана сыарҕалаах ат батарынан тэлэллэ түспүтэ. Сытыы, хапсаҕай уолаттар ойон тиийэннэр ыалдьыттар аттарын тэһииннэриттэн ылбыттара, сиэтэн аҕалан сэргэлэргэ баайталаабыттара, сааларын саадахтарын сатанахтарга ыйаабыттара. Нөрүөн нөргүй, Туоҕа Баатыр, Дагдаҕар Баатыр, Чоргул тиэргэн улаханнык саҥаран чоргуйбута, муостаах бэргэһэтин устан сүгүрүйэн ылбыта. Уруй-туску буоллун улуу сыһыы олохтоохторугар! Уруй-туску буоллун эһиэхэ, күндү ыалдьыттарга дьиэлээхтэр хардарбыттара. Өлөр-хаалар күҥҥэ өрүһүйэ кэлии үтүө дьон сырыылара, үллэр туман курдук үгүс ахсааннаах тумат омуктар кэлэн тыыммытын ыган тымырбытын баттаан олордохторуна кэллигит. Урааҥхай сахаларга өбүгэ саҕаттан хааннаах андаҕар кэһиллиэ уохтаах Чоргул тиэргэн нүһэрдик саҥарбыта. Ыарахан сураххытын истэн бу кэллибит. Хата ону ким эһиэхэ кэпсээн биэрдэ? Туоҕа ыйыппыта. Бу дойду урааҥхайдарын көрөр харахтара, истэр кулгаахтара буолбут кулан кутурук көҥүл көҥүл боотурдар кэлэн эппиттэрэ. Оттон көҥүл боотурдар бэйэлэрэ ханна бардылар? Кинилэр диэтэх дьон ол биһиги көннөрү айаммытыгар тулуйан-тэһийэн сылдьыахтара дуо, туматтара чуҥнаһа барбыттара, кэлиэх буолбуттара. Чоргул тиэргэн дьонун балаҕаннар аайы тарҕаппыттара, бастаах өттө барыта Туоҕа Баатыр киэҥ-куоҥ балаҕаныгар мустубуттара. Чоргул тиэргэннээҕи бастыҥ олохторго олордон, иннилэригэр улахан сандалылары тардан күндүлээн-маанылаан барбыттара. Манна баар Манна баара суон саал халыҥ хаһа диэн, симиин сүөгэй амтаннаах араҥас арыы диэн, кырылыы көөнньөр кымыс барахсан диэн, икки аҕа ууһун баһылык дьоно атах тэпсэн олорон ас киэнэ амтаннааҕын аһаан, тыл киэнэ сүмэлээҕин кэпсэтэн киирэн барбыттара. Дьэ, бэрт дьон мэҥэлэр кырдьаҕастара хайдах-туох олордугут, кыстыккытын төһө бэккэ тэриннигит, саас-сааһынан саҥаран ис, уһун уоһуҥ номоҕун онолуйан ис, Туоҕа Баатыр ыалдьытыттан көрдөспүтэ: «Ыалларгыт, дьоҥҥун хайдах-туох олороллор?» «Мин бөтөстөрүм кырыалаах кыһыны туоруур отторун оттоон, мастарын мастаан сылдьаллар. Бу көҥүл үтүө дойдуга кэлбиппититтэн ыла төрөтөр төрүөхпүт төннүбэт төлкөлөннө, иитэр сүөһүбүт кэхтибэт кэскиллэннэ. Бөтөстөрүм буоллаҕына ньигиргээн, эттээх аттар үрдүлэригэр түһэн бу улуу добдурҕаҕа онно-манна бар ыахтарын-кэлиэхтэрин баҕараллар. Ол бугуһуйбут бөтөстөрө наар тута сатаа сатыыбын. Эргэнэ хара тыа барахсан булда-аһа киһи сымыйанан омуннаан кэпсээбитин курдук, онно кинилэри салайабын. Эһиги манна кэлэн олус таппыккыт. Ким билэр билигитэ ол көстүбэккэ дылы Дьиэлээхтэртэн тыл кыбыппыттара: «Инньэ диэмэҥ, олорон истэххитинэ билиэххит, буомҥут диэн бу бастакы эрэ сылгыт буолуо. Манна үөстэн кэлбиттэр сүрэхтээх үлэһит өттө бары да ааттарын билбэт гына байдылар, эһиги эмиэ байыаххыт, санааҕытын түһэримэҥ. Оттон туматтар, сүгүннүө суохтар буолбат дуо, сыл аайы маннык буоллахтарына сатаан олордулларыттан аһарыыһылар. Туматтар бу дойдуга өр буолуохтара суоҕа, кинилэр кэлэ-бара турар дьон, бүгүн манна аһарсын онно. Дьэ бу эһиги бөҕөргөтүнүү эккин туттан бэт, сөпкө гыммыт эбиккит. Арай үөс мастаахтар мас күүлэлээхтэр диэн мин истэр этим. Эмэх дьонноро эмиэ дьиибэ. Ыраахтан көрдөххө үгүс баҕайы кыргыс дьоно адаарыһан туралларын курдук, бука туматтар ол да иһин чаҕыйан чугаһаабаттара буолуо. Бастакы түүн биһигини өлүүттэн өрүһүйбүтэ. Онтон Дагдаҕар туматтар хайдах саба түспүттэрин кэпсээн биэрбитэ. Ыалдьыттар олус болҕойон истибиттэрэ. Туоҕа дьонун булугас өйүн сөхпүттэрэ уонна маннык дьон ханна да туохха да өлөн-охтон биэриэхтэрэ суох диэн хайҕаабыттара. Ыарахана диэн бастакы сыл, ону туойдаххытына дойду сир эһиэнэ, Чоргул тиэргэн чиҥэтэн эппитэ. Бастакы билсиһии иллээх истиҥ кэпсэтииттэн, тото-хана аһааһын сиэһин кэнниттэн иһиллибит уохтаах кымыстан өрө көтөҕүллүбүт саҥа билсиһэн эрэр дьон балаҕаннар аайы оонньуу-көр бөҕөнү тардан кэбиспиттэрэ. Икки тус-туһунан аҕа уустара көрүстэхтэринэ мэлдьи буоларын курдук күүстэрин-күдэхтэрин билсиһэр күрэхтэһиини саҕалаабыттара. Кырдьаҕас саастаах өттө ону көрүөхтэрин олус баҕараллара. Эдэр саастарын үгэнигэр сылдьааччылар эттэрэ-хааннара кычыгыланан, тутуһан-хабыһан холбоһу холоһуохтарын саныыллара. Күөх сайын эбитэ буоллар ыһыах ыһан, киэҥ түһүлгэҕэ көр-нар тэриллиэ этэ, оттон билигин балаҕан иһигэр холоһорго тиийиллибитэ. Туоҕа Баатырдаах Чоргул Тиргэн сүбэлэһиилэринэн аан бастаан олохтоох дьон туохха күрэхтэһэри талар буолбуттара. Туоҕа Баатыры Чогдоон бөҕөтүн эрэнэн мас тардыһыыны талбыта. Дьиэлээхтэр чогдооннорун киллэрэн олордон баран үс төгүл эриллибит өркөнү туттарбыттара. Чоргул тиэргэннээх сүбэлэһэ түһэн баран Мэҥэ Бэрдин дулҕаны киллэрбиттэрэ. Бу мадьыны кырдьык даҕаны үтүө көрүҥнээх киһи буолан биэрбитэ. Хастаабыт тиит курдук харылааҕа, суллаабыт тиит курдук сотолооҕо. Мас ардыһааччылар аан модьоҕотун икки өртүгэр биирдэстэрэ дьиэлээх, иһирдьэ иккистэрэ ыалдьыт таһырдьа олорбуттара. Чэ, дииллэрин кытта ыалдьыт киһи үллэ түһэн баран тардыытыгар үс төгүл эриллибит үс үөстээх өркөн сытыйбыт нэмэктэ курдук быһа ыстаммыта. Иккиһин үс төгүл эриллибит үс үөстээх хатыс өтүүнү аҕалбыттара, дулҕан иккис түһүүтүгэр лэс гына быһа ыстаммыта. Онуоха быа тулуйуо суох диэн киил маһынан тардыһыннарбыттара. Мэҥэ мадьыныта үс төгүл үгүрүөлүү-үгүрүөлүү түһүтэлээбитэ да, чогдоон бөҕө хамсаабат хара төҥүргэс курдук тутан баран олорбута. «Хайа нохоо, эн хамсанан көр эрэ» туоҕа киһитин соруйбута. Онуоха мадьыны түүрүллэ түһэн баран, түһүүтүгэр анараа киһи хоҥнон атаҕа адаарыйбытынан чогдоон үрдүнэн көтөн дьиэ иһигэр киирэн аттыы түспүтэ. «Уруй, уруй!» дьиэлээхтэр хаһыытаспыттара. «Оо, ол иһин киһини туттаҕына кытаҕас курдук ылара сүрүкэтэ бэрдэ», Дагдаҕар атаһын хайҕаабыта. Бастакы күрэхтэһиигэ дьиэлээхтэр кыайыылаах тахсыбыттара, кыайтарбыт дьон Чоргул тиэргэннэ аны талыахтаахтара. Чоргул тиэргэн халбас харатын миинэргэ эппитэ. Балаҕан баҕанатыттан баҕанатыгар диэри хата сөтүүнү таппыттара онно тахсан өрө-таҥнары мөхтөрө олорон батыйа өнчөҕүнэн охсуһуохтаахтара, мүлчү туттан аллараа түспүт кыайтарара. Мэҥэлэр киһилэрэ бэрт сытыы, сымсаҕай, эрбэх төрдүгэр үрдүгэр сэттэтэ эргийэ көрүҥнээх боотур тахсан батыйатын тутан туран өттүк баттаммыта, сэнээбиттии көрүтэлээбитэ, боотур тас көрүҥүнэн даҕаны ыалдьыттар бэйэлэрэ соруйан талбыттарынан даҕаны сылыктаатахха кинилэр бэркэ биһирээбит, кими да тутуһуннарбат оонньуулара бадахтааҕа. Туоҕа Баатыр дьонун көрүтэлээбитэ, бөтөстөр чаҕыйа быһыытыйбыттара, киниттэн харахтарын кистииллэрэ. Туоҕа Баатыр ким да кииримээри гынна дуу дии саныы эрдэҕинэ дьон ортотуттан тымпыалыкы сүүрүк тахсыбыта. Ол эрээри кини тыл ыһыктыан иннинэ Дагдаҕар кинини халбарыччы аанньан хата сөтүүгэ тиийбитэ. Кини эмиэ батыйаны сыгынньахтыы тута сылдьара, бадаҕа сыгынньах батыйаны туппут киһини көрөн хаана оргуйбута. Тымпыалыкы Дагдаҕартан туораан биэрбитэ. Күрэхтэһэр дьон чиркэччи тардыллыбыт үс үөстээх хатыс өтүү халбас хара үрдүгэр олорон өрө-таҥнары мөхтөрбүтүнэн барбыттара, ол сылдьан утарсааччыларын батыйа өнчөҕүнэн түҥнэри охсон түһэриэхтээхтэрэ. Дагдаҕар бастакы икки охсууттан Мэҥэ Боотуру батыйатыгар түһэрэн ылаттаабыта, онтон кини охсубута, охтумаары өрүһүнэ сатыы сылдьар Дагдаҕары баска биэрэн түҥнэрэн түһэрбитэ. Дагдаҕар сиргэ тура түһээт, тутан иһэн тута иһэн тахсыбыт төбөтүн харбаммыта уонна бардьыгынаабыта да, мэҥэ киһитин үрдүнэн батыйатын күөрэппитинэн барбыта. Дагдаҕары бэркэ диэн билэр дьиэлээхтэр оонньуу оннук бүтүөхтээҕин эрдэттэн сэрэйэн бэлэм турбут этилэр Чогдоон Бөҕө атаһын кэнниттэн хам туппута, Тымпыалыкы батыйаны былдьаабыта уонна хаҥас диэки уоскута илдьибиттэрэ. Иккис оонньууга Чоргул тиэргэннээх кыайаннар уруй хаһытаабыттара. Саамай быһаарыылаах үһүс оонньуу хаалбыта. Икки өттүттэн сүбэлэһии быһыытынан хара хара былдьаһыыта буолбута. Кур оҕус сототун уҥуоҕун икки бөтөскө икки өттүттэн туттарбыттара. Туоҕалаах өртүлэриттэн тутан баран ыыппатынан аатырбыт кытаҕас уус киирбитэ. Икки бөҕөс бүлтэс уҥуоҕун икки өттүттэн харбаабыттара, онтон ортолуу эрийсиэх курдук буолан эрдэхтэринэ, уҥуохтара ортотунан булгу барбыта. Бөҕөстөр иккиэн хары уҥуоҕун аҥардаһан кэбиспиттэрэ. Бу сырыыга дьиэлээхтэрдиин, ыалдьыттардыын икки бөҕөс күүһүн уруйдаан хаһыытаспыттара. Дагдаҕар Баатыртан ураты ким да санаатыгар хоҥнообот курдук күрэхтэһии тэҥинэн бүппүтэ. Ол кэнниттэн балаҕаннарынан тарҕаһан, халлаан суһуктуйа сырдыар диэри көрү көҕүлүттэн туппуттара, хайах хостоспуттара, харах симсибиттэрэ, оҕо туһуннарбыттара, ырыаһыт ыллаабыта, олоҥхоһут олоҥхолообута. Халлаан суһуктуйа сырдаан эрдэҕинэ ыттар үрбүттэрэ, Көҥүл Боотурдар тиийэн кэлбиттэрэ. Оонньууттан көртөн өрө көтөҕүллүбүт дьон Көҥүл Боотурдары уруйдуу-айхаллыы, тэһиин тута үөлэстэрэ кыымынан тыбыырар балаҕаннартан таһырдьа тоҕо сууллан тахсыбыттара. Тритон чоҥкуйа кырыарбыт аттар үрдүлэриттэн бадыамахха аанньа көстүбэккэ олорон чабычахаан кэһиэхтээх куолаһа дьон күүгүнүн саҕа бааҕынаабыта. «Оргууй айдаарыҥ, оргууй үөрүҥ-көтүҥ, биһиги эһиэхэ кутурҕан төргүүлээх кэлэн олоробут» Киэҥ тусаһа иһэ эмискэ чуумпура түспүтэ. Биһиги Лүксүрээни ойууну аҕаллыбыт. Күөл оҕуһун саҥата лиҥкинээбитэ уонна өлбүт киһини көтөҕөн намылыппытынан хараҥаттан тахсан кэлбитэ. Туматтар кинини хаан таһаарбыттар. Аҥардан быһаарбыта. Күһүҥҥү тымныы тыал сибэккини, сэбирдэҕи хастыы үрэринии көҥүл боотурдар кэлиилэрэ үөрүүнү-көтүүнү киэр үүрбүтэ. Балаҕаннарга кутурҕан хомолто бүрүүкүү хаайбыта, халыйбыта сарсыардааҥҥы үөл-дьүөлгэ бараары барыара соҥуоран хаалбыттара. Иичим аҕатын ууһун дьоно абааһы ойуунуттан Миикээнтэн куттаналлара, оттон кырдьаҕас айыы ойуунун Лүксүрээнэни олус ытыктыыллара. Былыргы сиэри-туому, былыргы үгэһи тута сылдьар Лүксүрээн өлүүтэ бүтүн аҕа ууһугар ыар сүтүк этэ. Дьоно кинини олус аһыйбыттара. Тэбиэн саҕа хара санаатааҕар түөн саҕа үтүө санаа ордук аһыылаах, кэриэстэбиллээх. Ойууну балаҕаныгар көтөҕөн киллэрбиттэрэ уонна киэн дьайааҥҥа бэйэтин оронугар сытыарбыттара. Кырдьаҕас ойуун тыыннаах эрдэҕинэ төһө даҕаны утарсыбыттарын иһин ким да эргиллэн кэлбэтэх букатыннаах суола өлүү тупсуһуннаран Лүксүрээнэ тиһэх суолугар атаарар сиэрин-силигин ситириини арыый балыс ойуун Миикээн ылынан сонно тута түбүгүрбүтүнэн барбыта. Көҥүл боотурдары Туоҕа Баатыр балаҕаныгар ыҥыран киллэрэн сандалы хотойорунан ас-үөл тартаран аһаппыттара уонна кинилэртэн туох буолбутун истибиттэрэ. Чабычахааннаах туматтары сонордоон кинилэр тохтообут тордохторун туруорбут сирдэригэр бэрт чиэски үрүйэ баһыгар биир дьоп Коҕо тиийбиттэр. Бөрө төһөҕө да булчут көрүөн иннинэ көрөр, Чабычахаан мүһэ тиниктээн хадьырыйа-хадьырыйа кэпсээн баҕаара баҕаарыйа олорбута. Туматтар дьон көмөлөһө кэлбиттэрин билэ охсунан биһиги тиийиэхпит иннинэ тыас хомуммуттар. Тордох онно турбут сэксэлэриттэн ураты туох да хаалбатах, олор тастарыгар арай сулуйуллубут сылгы төбөтө кубарыйан уонна ойоҕосторун уҥуоҕа адаарыһан сыталлара. Ол Лүксүрээнэ эрэйдээх миинэн барбыт ата буоллаҕа, диэбитэ Туоҕа Баатыр. Оттон ойууну бэйэтин буоллаҕына тыаҕа соһон баран маһынан-отунан саба тарыйбыттар биһиги кинини арбах анныттан булбуппут, туох да бүттэтэ суох гына уһуктааҕынан кэйбиттэр. Мин ону бэккэ билэбин, ол аата туматтар охторун үҥүүлэрин хаанныыллара диэн буолар. Ол иһин даҕаны маннык айылаах буоларын билэн кэриэһин этиэхтээбит эбит, Туоҕа Баатыр санаарҕаабыттыы саҥарбыта. Туматтар диэн айыы, хара диэни умнубут, сиэр-майгы диэни билбэт күтүрдэр эбит буолбат дуо? Дагдаҕар күөдьүйэн турбута. Оннооҕор ойууну, ойуун диэбэт, үтүө тылы эйэ нэмнээх кэпсэтиини истибэт. Бу диэки омуктар Айааһамматах ат курдук ахсыма идэлээхтэр, кыыл таба курдук кындыа майгылаахтар, өлөрү-тиллэри утуйарга холуур дьон, Чоргул тиэргэн быһаарбыта. Киһи сатаан өйдөөбөт дьоно. Чабычахаан мүһэтин киэр уурбута, чороонноох кымыстан иһэн киллэргэппитэ, сиэҕинэн тииһин-уоһун соттубута. Туоҕа Баатыр Чоргул тиэргэн, диэбитэ кини оҥостон олорон. Мин этэр тылбын истиҥ эрэ, бачча тоҕоостоох кэмҥэ бачча мустан баран аны билигин биһиги кинилэргэ ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буола барыаҕыҥ. Чабычахаан аргыстара кыргыһыы буолуох, хаан тахсыах сибикитин билэн дьэ хамсаан сэргэхсийэн кэлбиттэрэ, тыл бырахпыттара. Биһиги кинилэр түөлбэлэрин Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэни билэбит диэн көөҕүнээбитэ күөл оҕуһа. Бачча улуу добдурҕа саҕана начаас дибдитэн. Тиийиэхпит этэ, аҥардам күө-дьаа буолбута. Хата ити сөп этии буолла, Дагдаҕар Баатыр хабан ылбыта. Сиэр-майгы диэни умнубут маҕай аллаахтары хааннаах ыттар курдук иҥнэриэххэ, аан курдук алдьатыахха, аны бастарын көтөҕөн чолоҥнообот оҥоруохха. Боотурдар саҥаларын истэн Чоргул тиэргэн көхсүн этиппитэ тугу да бастаан саҥарбакка, дьиэлээхтэр тугу саҥаралларын күүтэрэ күүтэргэ дылыта. Оттон Туоҕа Баатыр Лүксүрээни тылларын хатылаабыта. Сүрэ бэрт буолаарай, бу саҥа сиргэ кэллэ кэлээт кыргыһыыны кыргыһыынан кырыстанан өлөрсүүнэн өҥнөн барарбыт диэн, сиэр-майгы диэн эмиэ баар. Чабычахаан баһын хантатан айаҕын киэҥник атан күлэн сатарыппыта. Ха-ха-ха, сиэр-майгы үөс сиргэ улуу Туймаадаҕа хаалбыта. Манна хахай хаанын хааннаннахха, өксөйүү үөһүн үөстэннэххэ эрэ тулуйан олоруллар. Мин бу дойдуну биэс тарбах курдук билэбин, эһиги миигин итэҕэйиҥ, Манна сиэр-майгы диэни умнуҥ, бу дойдуга ким күүстээх ол тойон, бу дойдуга барыны батас быһаарар, бастаан охсубут кыайыылаах тахсар. Мин чугастааҕыларбын кытта эйэ-дэмнээхтик олоруом дии санаабытым. Эн баҕар инньэ дии санаабытыҥ буолуо, оттон атыттар, ити туматтар даҕаны инньэ дии саныыллар буолуо дуо? Хайа, кырамдаах, хомустаах, соҕообут, быылыкаан ыалларын кэбин кэтээйиккитий, хойутаан баран хаанынан ытыы сылдьаайыккытый. Чэ, биһиги эһигини бэйэ дьоно диэн ити сэрэтэбит, атына бэйэҕит талбыккыт. Туоҕа Баатыр итиннэ утары тугу да саҥарбатаҕа, Чоргул тиэргэн саҥарбыта. Чабычахаан хоһуун сөпкө этэргэ дылы, бачча мустан баран суолун билэр көҥүл боотурдар баалларына, туматтар уйаларыгар Бэрдьигэстээх Дэбэҥдэҕэ баран кэллэр сөп буолуо этэ, кинилэр ордууларын Үрэйэн кэллэр уйата, ордуута өрүллүбүт кыыл ууһаабат, тэнийбэт, эстэр-быстар аакка барар. Дагдаҕар Баатыр кини этиитин хабан ылбыта. Чоргул тиэргэн саамай сөпкө этэр, уйаларын үрэйдэххэ туматтар атын сиргэ көһүөхтэрэ, ыраатыахтара, аны биһигини кэлэн чүүччэйиэхтэрэ суоҕа, күн сарсын аттаныаҕыҥ. Дагдаҕар тиэтэйбитин курдук сарсыҥҥы күнүгэр аттамматахтара. Сарсыҥҥы күн Лүксүрээни ойууну тиһэх суолугар атаарбыттара. Миикээн ойуун ыйан биэрбит сиригэр Хоту Халдьаайы оройугар бөтөстөр аҕыс атахтаах араҥас оҥорбуттара. Ол онно хайа охсуу көҥдөй дүлүҥҥэ Лүксүрээни ойууну туох баар таҥаһын таҥыннаран уурбуттара, араҥаһыгар дүҥүрүн ыйаабыттара. Аттыгар турар бадьырыттаҕас суон мутуктардаах тоҕус чаллах тиити куочайдаан кэрэх оҥортообуттара, тоҕус өҥнөөх сүөһүнү өлөрөн кэрэх этэ түлэһи сиэбиттэрэ, сүөһүлэр тириилэрин көҥдөйдүү сүлэн ылан кэрэхтэргэ ыйаабыттара. Миикээн ойуун онно тоҕус дабатыы кутуруутун кутурбута. Туоҕа Туоҕа Баатырдааҕы туматтар кыайбатахтара, ол эрээри кинилэр дууһаларын үтүө аҥарын мэлитэн барбыттара. Айыы ойууна Лүксүрээни суох буолбута. Үчүгэйгэ, үтүөҕэ тардыстар, үтүөнү, үчүгэйи айхаллыыр, айыы тыынын араҥаччылыыр үрүҥ ойуун өлбүтэ. Оттон түөлбэҕэ кинини солбуйар ким да хаалбатаҕа. Туоҕа Баатыр соҕотохсуйбута, тулаайахсайбыта. Дагдаҕар икки миикээн икки тыллара ыйааһыннаммыта: хааннаах киһи баһа төргүүлээх, Омоллоон, Ырдьаҥа Боотур, Өһөх Оргучуй, Чолоҕор Маҥаас, Хантаҥар Маҥаас кэмнэрэ, кыргыс кэмнэрэ кэлбиттэрэ. Тиһэх олук Тыал буолбуттар Туматтар сахалартан үтүрүйтэрэн кэнники Бүлүү өрүһүнэн Өлүөнэни таҥнары баран муора кытыытыгар киирэн олохсуйбуттар. Саха былыргы сэһэнэ Кини өлбүтүн кэннэ тыал буолбут удьуора сыта да суох буола биһиги дойдуга эстибитэ. Сэһэн Боло Маҥнайгы түһүмэх Балай күүс бардам Хаттыана эмээхсин үөрэҕэ Күн-дьыл улам тымныйан испитэ, балаҕан олохтоохторо бары даҕаны итии таҥас таҥыннахтарына сатанар буолбута, Хаттыана эмээхсин тирии имитэн таҥас тигэн барбыта. Тоҥ биистэр имиллибит таба тириитин ньучууһа дииллэрэ. Ньырбачаан ийэтэ тириини хайдах имитэрин тигэрин үгүстүк көрөрө, ол иһин Хаттыана эмээхсиҥҥэ хап-сабар көмөлөспүтүнэн барбыта. Бастаан эмээхсиннээх кыыс били өлөрбүт табаларын тириитин сомоҕо маска иилэ бырахпыттара уонна быһаҕынан түүтүн кыһыйбыттара. Ньырбачаан кыһыллан сиргэ түһэр түүнү хомуйан кэтит тымтыктарынан оҥорбут иһиккэ угара, таба түүтүн үчүгэйдик куурдан хатаран баран тайах чарааһыгар дуу, имиллибит тириигэ дуу хаалаан сыттык эбэтэр тэллэх гыналлара. Кыһыллан бүппүт тириини эмээхсин балаҕан эркинигэр тиирэн хатаран кэбиспитэ. Тирии хаппытын кэннэ эмээхсин уҥуох охсон, ону уокка оргутан арыылаан баран, ол арыытынан оҕунуохтуу-оҕунуохтуу имитэн барбыта. Ньырбачаан оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ сахалар тириини имитэр тэриллэрин талкыны аан бастаан көрбүтэ. Талкы баай тиит төҥүргэһигэр маарынныыра бөдөҥ тиистэрдээҕэ уонна ол тиистэргэ баттыыр эмиэ тиистээх сүрдээх модьу тыллааҕа. Тиистэрин икки ардыгар арыынан оҕунуохтаммыт хоччорхой тириини угаллара уонна эргитэ сылдьан баттаан имитэн бараллара. Хайдахтаах да хоччоххой тирии түргэн үлүгэрдик сымнаан хаалара. Тоҥ биистэр талкы диэн тирии имитэр тэрили билбэттэрэ, кинилэр тириини оҕунуохтаабаттар даҕаны. Таба буспут мэйиитинэн сотоллоро уонна илиилэринэн тирии кууруор, ньылыбырас буола имиллиэр диэри мускуйаллара, онно тордох иһинээҕи дьон бары кытталлара. Хаттыана эмээхсин Ньырбачаанныын иккиэн эрэ тириини начаас имиппиттэрэ, эмээхсин талкылыыра, кыыс тириини эргитэн биэрэн иһэрэ. Талкыга имиллибит тирии син биир тоҥ биистэр ньучууһуларыныы сып-сымнаҕас буолбута, ону эмээхсин түнэ диэн ааттаабыта. Тириини имитэн баран эмээхсин таба хаппыт иҥиирин утахтаан сап хаппыта, Ньырбачааны эмиэ сап хатарга үөрэппитэ. Сап хатыыта тириини имитии курдук буолбатах арыый уустук этэ. Иҥиир синньигэс икки утаҕын ылан, сыгынньах ньилбэккэ имэрийэн хатыллара, утахтары иккиэннэрин имэрийэн эрийбэккэ хаттаххына тигэргэ үрэллэн хаалара. Оттон иккиэннэрин чугас-чугас тутан, ытыс тилэҕинэн ньилбэккэ кыһарыйан имэрийдэххэ, иккиэн эриллэллэрэ уонна сыһыары туттахха эбэтэр кыратык да эрийдэххэ хаһан да өһүллүбэт гына бэйэ-бэйэлэригэр хатыллан хаалаллара. Хаттыана эмээхсин хатар саптара оннук буолаллара, төһө да синньигэстэрин иһин быстан барбаттара, өһүллэн хаалбаттара. Оттон Ньырбачаан саптара саптара өһүллэ тураллара. Сап хата үөрэниэр диэри Ньырбачаан үгүс сыратын биэрбитэ, ньилбэгин сыыһа үгүстүк дьуккуруйбута. Ол да буоллар эмээхсин сүбэтинэн син дыр курдук синньигэс саптары сатаан хатарга үөрэммитэ. Сып-сымнаҕас, ньылыбырас гына имиллибит түҥэттэн хаттыана эмээхсин Ньырбачааҥҥа таҥас тигэн барбыта. Бастаан таба көхсүттэн сон тикпитэ, кини тоҥ биистэр курдук икки инники атаҕын сиэх гымматаҕа, туһунан быһан бастаан көхсүн тикпитэ, оттон сиэхтэрин тигэн баран көхсүгэр олордубута. Ньырбачаан тоҥ биистэр хайдах сону тигэллэрин эппитигэр эмээхсин сонньуйан эрэ кэбиспитэ, кинилэр курдук судургу суолунан барбатаҕа. Онтон Хаттыана эмээхсин кыыска сыалдьа уонна сутуруо тигитэлээбитэ. Сыалдьата кылгас, уллугун ортотунан эрэ этэ. Оттон сутуруо сыалдьаҕа түнэ быанан бааллара, кини тилэххэ тиийэ уһун этэ. Эмээхсин таба тыһын имитэн Ньырбачааҥҥа этэрбэс тикпитин кыыс куобах куллукулаан кэтэн кэбиспитэ. Ньырбачаан баһыттан атаҕар диэри үтүөкэн саҥа таҥастаммыта, сүрдээх мааны курдук санаммыта. Эмээхсин таҥас тигэ-тигэ Ньырбачааны иискэ үөрэппитэ. Тукаам, иистэнэ үөрэн, дьахтар киһи хайаатар да таҥаһы сатаан таҥастыы уонна тигэ үөрэниэхтээх. Ол дьахтар анала диирэ. Хаһан эмэ бэйэҥ дьиэлэниэҥ-уоттаныаҥ, оҕолонуон-урууланыаҥ. Дьахтар алаһа дьиэ араҥаччыта буолар, кини барытын хатыахтаах. Ньырбачаан иис-үөс Иистэнэргэ син үөрэммитэ, хаттыана эмээхсин тимир иннэлээҕэ, сүүтүктээҕэ уонна кыптыыйдааҕа. Оннук тэриллэри Ньырбачаан аан бастаан көрөттөөбүтэ. Тоҥ биистэр иннэлэрэ һэлии муоһуттан оҥоһуллубут буолара, оттон кыптыый оннугар быһаҕынан тутталлара. Тимир иннэ олус сытыыта, сүүтүккэ тирээтэххэ ханнык да тириини курдары тахсара. Кыптыый тириини быһарга быһахха холооно суох табыгастааҕа. Ньырбачаан бэйэтэ да итинник урут көрбөтөх тэриллэрин туттан иистэниэн олус баҕарара. Эмээхсин буоллаҕына ыйан-кэрдэн сүбэлээн биэрэрэ. Иккиэйэҕин уһун киэһээлэри кылгата оһох чанчыгар иистэнэ олороннор хаттыана эмээхсин айаҕа хам буолбакка тугу эмэ кэпсиирэ, үксүгэр остуоруйалыыра. Ньырбачаан ону истэн тахсара уонна сахалар остуоруйалара үксүн бэркиһиирэ. Оттон Мохсоҕо оҕонньор ол кэмҥэ киэҥ дьайаан оронугар тиэрэ түһэн утуйан хаһыҥырыыра. Кини бадаҕа күннээҕи булдунан олус сылайара уонна эмээхсинин кэпсээнин урут истэн хал буолбут быһыылааҕа. Былыр соҕуруу дойдуга көтөрдөр мунньустан сүбэлэспиттэр, эмээхсин кэпсиирэ. Сирбит дойдубут итиитэ куйааһа эбээт, уута кууран хаалар, сымыыттаабыт сымыыппыт сытыйар, биир үтүө көтөрү булан хоту сөрүүн сир көрдөтө ыытыаҕыҥ дэһэллэр. Ол гынан туруйаны ыытарга сананаллар. Туруйа тойон көстөр дьүһүнүнэн дьондойон саамай бэппит буоллаҕыҥ, бараҥҥын сирдээ, дойдута көрөн кэл диэн киниэхэ этэллэр. Оччоттон баччаҕа диэри үчүгэй дьүһүннээҕи куһаҕан дьүһүннээх ордук санаабыт бэйэтэ туруйа сөбүлэһэн бараары гыммытыгар боҕурҕана диэн уҥуохтаах кырата, дьүһүннээх бүрэтэ, куһаҕан кус баара этэр: «Ааты булан-булан ыыттаххыт, ити кыыл сотото эрэ дьороҕорунан, тас эрэ көрүҥүнэн төбөтө кубус-кураанах, мэйии диэн суох кыыла. Биир эмэ бадарааҥҥа баҕалаан сиэн баран төннөн кэлиэ диэбит. Дьонтон ордукпун дии сананар киһи ордуос буолааччы, ону истэн туруйа боҕурҕананы турбат гына илдьи тэпсэн кэбиспит. Боҕурҕана тумса тууһун курдук олус өһөс, хассаах эбит өлөөрү да сытан үөхсэрин курдук үөхсэ сыппыт. Айаккабыын абытайбын бу кэбилээтэҕин көрөллөр көрбөттөр, ити туруйаҕыт майгытын иһигиритин көрөн кэбиһиҥ. Көтөрдөр кинилэр охсуһалларын этиһэллэрин истэ барбатахтар, сүбэлэһэн баран сир көтөрдөрө хотойу ыыталлар. Хотой тойон өр гыммат, көтөн кыскыйан кэлэн бу биһиги сирдэрбитин көрөн баран төннөн тиийэр уонна кэпсиир: «Хоту үтүө сир баар эбит, биир да сымыыт сытыйыа суох, биир да оҕо өлүө суох сирэ» диэн. Хотой кэпсээнин истээт, көтөрдөр саҥа сиргэ көтөөрү суугунаспыттар. Онуоха боҕурҕана айдаара түспүт: «Миигин манна соҕотохтуу хаалларыман, өлөн хаалыам» Көтөрдөр кырдьык да оннук диэн сүбэлэһэн, боҕурҕананы илиитин-атаҕын тоһутан көппөт оҥорбутун иһин туруйа көхсүгэр олордо сырыттын дииллэр. Онтон ыла боҕурҕана кыайан көппөт буолбут, ону туруйа сүгэн кэлэрэ үһү. Хор дьэ ол курдук сороҕор туустаах тумус уонна бардам быһыы оннукка тириэрдэллэр эбит. Ньырбачаан сынньалаҥ олоххо олорон бэлэм аһы аһаан балачча сэниэлэммитэ, кини биир балаҕаҥҥа хаайтаран олороруттан олус салгыбыта. Дьонугар эбитэ буоллар доҕотторунаан тордохтон тордоххо көһө сылдьан оонньуо этилэр, эбэтэр убайын тыытыгар олорсон бултуу барсыа этэ. Төрүт булчут удьуора кыыс төрүттэрин хаана тарпыта, барыах-кэлиэх санаа киирбитэ. Биирдэ оҕонньор бултуу бараары тэриммитигэр миигин илдьэ бар диэн хаайбыта. Мохсохо оҕонньор бастаан саараабыта, онуоха эмээхсинэ сүбэлээбитэ: «Илдьэ бар, дьэгдьийэн кэллин, дойдуну-сири көрдүн, биир балаҕаҥҥа олорортон салтаҕа даҕаны». Оҕонньор саҥата суох сөбүлэспитэ. Инньэ гынан эдэрдээх кырдьаҕас булчут балыктыы аттаммыттара. Ньырбачаан кыракый эрдиинин оҕонньорго көмөлөһөн эрдиһэрэ, кинилэр олус үөскэ киирбэккэ кытыынан устан испиттэрэ. Биир сиргэ кэлбиттэрэ, үрдүк хайаттан күүскэ тыал үрэн сирилэтэрэ, бэрт эрэйинэн тыаллаах сири ааһан айаан төрдүгэр тиийбиттэрэ. Тыаллаах сиргэ оҕонньорго көмөлөһөн Ньырбачаан ытыһа хабыллыар диэри эрдиспитэ. Айаан төрдүгэр икки сис тумса бэйэ-бэйэлэригэр утарыта харсыһаллар, онно чаккырыы сытар ыраас уулаах үрүйэ өрүскэ кутуллар эбит. Кэлин Билии анараа өртүгэр хартыга куоҕастар балыгы кэтээн, сытыы тумустарынан ууну тирээн олороллоро, халлааҥҥа тыыраахы хопто үөрэ үрэллэҥнии көтөрө, араастаан тыҥкынаһаллара, ытаһаллара, кус-хаас хопто дэлэй дойдута буолла. Мохсохо оҕонньор тыытын айаан төрдүгэр тохтоппута, Ньырбачаан тыыттан ойон тахсан көрбүтэ, хаһааҥҥыта эрэ дьаахса буорунан сыбаммыт эргэ холомо кубарыччы кууран, даҥ сыбаҕа хайыта баран ардьайан турара. Холомо чуораатыгар тахсарга анаан бүтэй маһы олуктуу суоран эркиҥҥэ сыһыары туруорбуттар. Мохсохо оҕонньор тыытын тумсуттан кыл илими ылбыта уонна айааҥҥа үтэ киирбитэ. Оттон Ньырбачаан ол кэмҥэ баран эргэ холомону көрбүтэ. Кини бөрө ойон тахсыа диэн сэрэхэдийэ-сэрэхэдийэ холомоҕо чугаһаабыта, кутталын билиэн-көрүөн баҕата кыайбыта. Онуоха эбии оҕонньору эрэх-турах саныыра, улахан киһиттэн бөрө куттанар. Ньырбачаан соролоон хаалбыт тирии бүрүөһүннээх мас иэччэхтээх холомо аанын аһан киирэрин кытта иҥнэри барбыт буор оһоҕу көрө түспүтэ, кэриэрбит, кэҥэрдии сытынан муннун саба биэрбитэ. Үөһэ хантайан көрбүтүгэр буруо саһарчы иҥмит ат от салаалара хаппыт мастар быыстарынан ооҕуй ситимин намылыспыттар ситиминии намылыспыттар, хаһааҥҥыта эрэ хатарыллар балыга балыгы ыйыыр иикээрты мастар түөрэ-лаҥкы түспүттэр. Бу буор холомо кинилэр балаҕаннарыгар холоотоххо олус хобдох, куһаҕан көрүҥнээх буолан көстүбүтэ, Ньырбачаан тахса ойбута. Мохсохо оҕонньор илимин үтэн баран уот оттубута, уоттарын таһыгар олорон Ньырбачаан хараҕа айааны Туора үппүт илимтэн арахсыбатаҕа. Сотору буолаат илим хотоҕоһо хамнаан тимирэ-тимирэ күөрэҥнээбитигэр кыыс чаҥкыныы түспүтэ, эккирээмэхтээн ылбыта уонна тыытын диэки сүүрбүтэ. «Тутта-тутта! Балык тутта, киирэ охсуох!» Мохсохо оҕонньор мылах гынан илими көрө түспүтэ уонна кыыһы буойбута. «Олус айдаарыма, булка, булка омуннурбат баҕайы». Кини холкутук тыытыгар киирэн ууламмытын эрдиитин салбахтарынан эһэн барбыта, Ньырбачаан тулуйбатаҕа: «Киирэ охсуох, аны куотан хаалыа, ыксаама, куотуо уһуоҕа» Инньэ дэһэн иккиэн киирэн көрбүттэрэ, илимнэрин уҥа курааҕар биир улахан соҕус ортотунан үөрэҕэстэнэр сордоҥ иҥнэн сылдьарын арааран ылбыттара. Бастакы булду бултаабыт-алтаабыт дьон быһыытынан үөрэ-көтө таһааран солуурчахтарыгар уган буһаран кэбиспиттэрэ. Кинилэр ити курдук күнү быһа бултаан, киэһэ дьиэлэригэр уонча балыктаах үөрэн-көтөн төннүбүттэрэ. Мохсохо оҕонньор Ньырбачаан көрбөтүгэр кыыһы одуулуур этэ уонна кыыс кини диэки хайыстаҕына төбөтүн аллараа түһэрэн иҥиэттэн кэбиһэрэ. Ханнык эрэ ыар санаа кинини ыга баттыыра. Кытылга тиксиилэригэр, тиксиилэригэр хатырык балаҕаннарыттан хаттыына эмээхсин тиэтэйэ-саарайа хааман бэйбэкэччийэн киирэн кинилэри көрсүбүтэ. Бултуйбуттарын көрөн олус үөрбүтэ. «Иэхэйбиин! Оо, дьэ балык миинэ иһиэхпит, дьэ, билигин тахсан астаатаҕым, хайа төһө бэккэ сырыттыгыт» диэн куппута иһиммитэ. «Балык уойбут, мантан инньэ бултуйууһукпут» диэбитэ оҕонньор. Саҥа булчут тугу көмөлөстө? Эмээхсин мичээрдии-мичээрдии Ньырбачааны одууласпыта. Оҕонньор онуоха мүчүк гынан баран «Көмө бөҕө буоллаҕа дии, кини эрдии-эрдиһэн бу эрдэ кэллибит» диэбитэ. Онтон Ньырбачаан балаҕаҥҥа тахсыбытыгар уол да буолаахтаабат буолаан диэн эбэн эппитэ. Кыайтарбыт кырыыһа Мохсоҕо оҕонньор бу күннэргэ барара-кэлэрэ сыыдамсыйбыта, балык уойбут кэмигэр бултаамахтаан хаалар санаалааҕа. Мэлдьитин маннык күннэр турбаттар. Ньырбачаан оҕонньору кытта эмиэ бултуу барсыбыта. Хаттыына эмээхсин кыыс балаҕаҥҥа тэһийбэтин көрөн тута сатаабатаҕа сырыттын, көрдүн. Кэтит мас тыы өрүһү таҥнары сүүрүк хоту түргэнник устан сундулуйар, тыы бүттэҕин икки өттүнэн сөрүүн уу устан кылыһыйар. Ньырбачаан тыы тумсугар олорон ууну ытыһын, ытыһан ылар, кыракый тарбахтарын быыһынан таммалатар, дьэҥкир уу күн уотугар чөмчүүк таастыы эҥин дьикти өҥүнэн оонньуур. Хам-түм ыраах куоҕас төбөтө чолос гынаат сүтэр ханнык эрэ улахан балык ууну күндээритээт дириҥҥэ тимирэр. Өрүс килбэйэ мэндээрэн Иэнэ уу чуумпу, киэҥ-куоҥ. Тоҕойу эргийээт эмискэ синньигэс сүрэх төрдүгэр баар буоллулар. Үрэх улахана суох, дьара күөлтэн тардыылаах эбит. Оҕонньор уруккуттан сылдьа үөрэммит сирэ буолан тыытын хотуулаахтык үрэҕи өрө салайбыта. Кинилэр өр гыммакка үрэҕинэн күөлгэ киирдилэр, онтон халдьаайы кытыыны көрдө көрбүтүнэн онно таҕыстылар. Мохсохо оҕонньор тумуска тахсаат күөл диэки барарын оннугар Ньырбачаан муодаргыан иһин тыаҕа тахсан барбыта. Онно күөлгэ тумустуу киирэн турар сыгынньах халдьаайы чөмчөйүгэр хороҕор өрүттээх түөрт муҥнуктаах кыракый дүлүҥ тутуу турара. Оҕонньор онно тиийбитэ, Чомпой бэргэһэтин устан илиитигэр тутан, төбөтүн санньытан баран балачча турбахтаабыта. Онтон эргийбитэ, күн уота харааччы сиэбит суоруу мас үрдүн аргыый сэрэнэн имэрийбитэ уонна бэргэһэтин кэтэн баран туох да саҥата суох тыытыгар төннүбүтэ. Ньырбачаан оҕонньортон ити туох тутуу буоларын ыйытаары гынан баран оҕонньорун сирэйэ олус дьэбин уоһуйбутун көрөн туттуммута. Мохсохо оҕонньор онон-манан тимир тоһоҕо саайыылаах бордооһуннаах саха ууһа охсубут тимир солуурчаҕын кыыһыгар туттарбыта уонна уута бас күөл кытыытыгар өрт барбат сииктээх сирин булан уотта отун диэн соруйаат күөлгэ киирбитэ. Ньырбачаан уот оттубута уонна оҕонньор үөрэппитин курдук оллоон оҥорон онно уутун ыйаан кэбиспитэ. Уу оргуйуута Мохсохо оҕонньор илимин үтэн туутун көрөн тиийэн кэлбитэ, тыы бүттэҕин анныгар бөдөҥ эмис соболор сыталлара. Булчуттар улаханын талан хатырыктаан, үөстээн күөстэригэр укпуттара. Сотору балыктара буһан оҕонньордоох кыыс аһаабытынан барбыттара. Биһиги бастаан кэллэхпитинэ манна олорбуппут диэбитэ оҕонньор соботун искэҕин Ньырбачаан диэки сыҕарытан баран. Оҕонньордоох эмээхсин астарын амтаннаах өртүн киниэхэ биэрэллэригэр үөрэнэн Ньырбачаан ылан бэрт минньигэстик сиэбитэ. Оҕонньор ону сөбүлээбиттии көрөн олорон кэпсээнин салҕаабыта. Эмээхсиним биһиги оччоҕо эдэр этибит, манна кырдьыахпыт диэн түһээн да баттаппат буоларбыт. Ол хантан кэлбиккитий? кыыс ыйыппыта. Хоҕурууттан, оҕонньор нэлэһийэн кэҥээн уйаара-кэйээрэ суох бара турар күөх тунаар өрүс төрдүн диэки илиитинэн ыйан кэбиспитэ. Мантан букатын ыраах сиртэн. Тоҕо манна кэлбиккитий? Чэ, ол бэйэтэ туһунан сэһэн диэн кэбиспитэ оҕонньор, бадаҕа ол туһунан кини кэпсиир санаата суоҕа. Биһиги бастаан кэллэхпитинэ бу дойду булда өссө үгүс этэ. Инньэ гынан бастакы кыһыммытыгар биһиги тыыннаах хаалбыппыт. Оччоҕо мантан тоҕо көспүккүтүй? Манна намыһах сир буолан сииктээх, инчэҕэй, олорорго куһаҕан. Булт үрдүгэр олордоххо куттанан баран хаалыа, тохтуо суоҕа буоллаҕа. Күн аайы маннык кэлэн бэлэми ылан барарбыт куһаҕан дуо? Үчүгэй, диэбитэ Ньырбачаан соботун өлүн тото мотуйа-мотуйа. Онтон мааҕын ыйытыах буолбутун дьайыппыта. Ити халдьаайы үрдүгэр тугуй? Киһи, киһи уҥуоҕа, оҕонньор эмиэ уорастыйа түспүтэ. Ким уҥуоҕай? Биһиги оҕобут киэнэй. Ньырбачаан ыйытыан бэркэ баҕарбыта да оҕонньор эмиэ уорастыйбыт сирэйин көрөн тохтоон хаалбыта, атыны ыйыппыта. Манна отон баар дуо? Баар ахан буолуохтаах. Мин күөлгэ киирэн тахсыахпар диэри эн тыаҕа тахсан отонноо. Билигин отон буспута буолла. Ыраатыма, мунан хаалыаҥ. Булчуттар инньэ сиһэн аһаан баран икки аҥыы хайдыбыттара. Кырдьаҕас булчут күөлгэ балыктыы киирбитэ, эдэрэ тыаҕа сугуннуу тахсыбыта. Күн дьааһыгырыыта булчуттар балачча бултуйан үөрэн-көтөн дьиэлэригэр төннөн испиттэрэ. Оҕонньор сыппыт отун быыһынан тыыларын Саппыт отун быыһынан тыыларын түгэҕэр эмиз улахан соболор кытарыҥнаһаллара. Күн арҕаалаан өрүс уутун халты тыгара, ыраас сырдык ууга күн сардаҥалара ыраахха диэри өтөн киирэллэрэ. Ньырбачаан ууну одуулаан истэҕинэ дьэрэкээн ойуулаах ойоҕоһо дьэрэлийэн алыһар кэлэн ааспыта. Туохха эрэ иҥсэрэн сордоҥ обургу сундулуйбута. Киниттэн куттанан үөрүнэн иһэр ханнык эрэ балык ыамалара ууга буору таммалаппыт курдук үрүө-тараа бытарыспыттара. Эһээ, көр эрэ, көр, ол сыгынах устан эрэр. Ньырбачаан кыракый сөмүйэтинэн ыйа-ыйа өрө чаҕаара түспүтэ. Оҕонньор эрдэрин тохтотон киирэн эрэр күн уотуттан хараҕа саатан чарапчылана-чарапчылана көрбүтэ уонна тугу да саҥарбакка бокуойа суох эрдиитин үрдүгэр түһэн харса суох эрдэни элэгэлдьиппитэ. Сыгынах сүүрүк хоту барбакка өрүһү туора устан иһэрэ. Ханнык да сыгынах буолбатаҕын өрүһү туораан иһэр тайахха түбэспиттэрин Ньырбачаан билбитэ. Оҕонньор тоҕо тайаҕы эккирэттэ? Бултаһаары гынар дуо? Тайах күүскэ дьулуруйан түргэнник устара, дэлгэҕэр түгэхтээх ыарахан тыы киниэхэ бытааннык чугаһыыра. Маннык буоллаҕына кинилэр тайаҕы өрүскэ сиппэккэ, кытыыга тэҥҥэ тиийииһиктэр. Оччоҕо сиргэ үктэммит тайаҕы туох тохтотуой? Оҕонньор ыксаабытын көрөн Ньырбачаан эрдиитин ылан көмөлөһөн эрдиһэн барбыта. Тыы түргэтээбитэ, тайах икки тыы икки ардыгар улам-улам аччаан булчуттар сыыйа тайахха чугаһаан барбыттара. Сотору устан иһэр тайахха диэри уонча хаамыы хаалбыта. Оҕонньор маамыктаҕа маарынныыр имигэс синньигэс быаны атаҕын анныттан ылан тайах моонньун туһаайан быраҕан кыыраппыта. Быа тиийэн тайахха иилиллэ түспүтэ, тайах төбөтүн илгистэн көрбүтэ да хайыыр да кыаҕа суоҕа тыа тыы бүттэҕиттэн ыга баайыллыбыт быанан Оҕонньордоох кыыс олорон иһэр тыыларын соһоругар эрэ тиийбитэ. Булчуттар эрдиилэрин ыытан арыый тыын ылбыттара оҕонньор сонун сиэҕинэн дэлби тириппит сирэйин соттубута, онтон бокуойа суох Ньырбачаан эрдиитин ылан салбаҕын сигэтин быһаҕынан быһа соппута, салбах оннугар быһаҕын тирбэҕинэн ыксары кэлгийбитэ. Эрдии уһуктаах үҥүүгэ кубулуйбута. Оҕонньор үҥүүтүн бэлэмнии туппутунан тайах быраҕыллыбыт быаттан аргыый тардыһан барбыта. Ол курдук улам-улам тайахха чугаһаабыта, илиинэн тутуох курдук чугас кэлбиттэрэ, тайах тэһииргээн хааннааҕынан дьиэгэниччи көрбүт улахан харахтарынан ньырбачаан субу курдук чугаста көрбүтэ, ыксаабыт көхсүн тыаһын истибитэ, тайах утарсар өйө суох туох баар күүһүнэн иннин ол курдук көстөр таас дьара диэки өрө дьулуһара. Тыы букатын тайах үрдүгэр кэлбитэ. Оҕонньор уйан сирэ буола манан буолаарай диэн тайаҕы үҥүүтүнэн сымсыга аспыта, ол гынан баран сыыһа туттан быһах тайах быһах тайах буутугар батары киирбитэ. Лөкөй иккистээн астара барбатаҕа, эмискэ арҕаһа ууттан үрдүү түспүтэ, атахтара тургуйар сиргэ үктэммиттэрэ, ону кытта тэҥҥэ тыы түҥнэри барбыта. Оҕонньордоох кыыс иккиэн ууга иһиллибиттэрэ, быа быстыбыта, тайах кинилэр диэки эргиллэн да көрбөккө ууттан дыабас гына охсон тахса ойоот, чугастааҕы талахтар быыстарыгар киирэн көстүбэт буолбута. Табыллыбатах булчуттар Тайахтара куоппута быданнаабытын кэннэ кэмниэ кэнэҕэс кураанах тыыларын тутан, кытыыга соһон таһаарбыттара, били күнү быһа сордонон ылбыт балыктарыттан биир да хаалбатах этэ. Оҕонньор итиччэ бөдөҥ, бүтүн кыһыны быһа сиир булт бэйэтиттэн бэйэтинэн тосхойбутун мүлчү тутан, ону кытта бүгүн күнү быһа сордонон бултаабыт балыктарын мэлитэн сүрдээхтик соҥуорбута санааҕа түспүтэ. Ону көрөн Ньырбачаан эмиэ хомойбута. Дьэ итинник буолан иһиэхпит турдаҕа, кырдьар диэн кырыыс муҥа буолар эбит диэмэхтиир оҕонньор тыытыгар олорон иһэн. Хатырык балаҕан аннынааҕы кытылга тиксиилэригэр дьонун көрсө Хаттыана эмээхсин эмиэ сүүрэн наҥнарыйан кэһиирбитэ, тыы сытыы тумса кумахха анньыллаатын кытары иһин өҥөйөн көрбүтэ кубус-кураанах буолан биэрбитэ, эмээхсин үөрбүт сирэйэ эмискэ курус гына түспүтэ. «Хаайыы!» эрэ диэбитэ кини, онтон дьонун ньылбы ытыйбыт таҥастарын-саптарын сылыйан аччыктаан күлүгүрбүт сирэйдэрин-харахтарын көрүтэлээбитэ. «Тоҕо турдуҥ, бар, тахсан уоккун отун, аскын тат!» хаһан да кыыһыран көрсүбэтэх оҕонньор куолаһын сонотон ордоотообута эмээхсинин соруйбута. Эмээхсин оҕонньоро табыллыбатаҕын билэн туох да саҥата суох Ньырбачааны сиэппитинэн дьиэтин диэки түһүнэн кэбиспитэ. Дьиэлэригэр тахсан иһэн хайдах буолбутун туох баһылааҥҥа түбэспиттэрин ыйыталаспыта, Ньырбачаан Хаттыына эмээхсиҥҥэ кэпсээн биэрбитэ. Аны-аныаха диэри ахсым санаата хаалбат буоллаҕа, эмээхсин оҕонньору истибэтигэр мөҕүттүбүтэ. Эчи акаарытын, ол буур тайаҕы быһаҕынан өлөрөөрү тииспитин көрөрө, хата туоххутун да эчэппэтэххитигэр, тыыннаах хаалбыккытыгар Айыы Тойон таҥараҕа махтал. Сытыйбыт Түнэ таҥастарын куурда ыйаан, уларыттан аһыы олорон дьэ арыый холкутуйан оҕонньор муҥатыйбыта: «Оо, дьэ кырдьар диэн сор да буолар эбит, баай Байанайым бүгүн биир лөкөйү тосхойон биэрбитин кыайан бултаабатым» Эмээхсин тугу да саҥарбатаҕа, санаатын иһигэр туппута: «Мантан инньэ өссө кырдьан буорайан иһиэхпит турар дии, кимнээх буолан биһигини киммит көрүөх-харайыах бэйэтэй Оҕобут да баар буолбаат, эмээхсин өрө тыыммыта. Быстах оҥоруулаах буолан былаҕайга былдьатан. Оҕонньордоох эмээхсин өр умса туттан саҥата суох олорбохтообуттара. Бу да кыыс саатар уол оҕо буолбат буолан, оҕонньор Ньырбачаан диэки көрөн ылбыта. Кыыһа ордук буолбат дуо? эмээхсин утарбыта. Уола эбитэ буоллар эмиэ туох эмэ былаҕайыгар былдьатыа этэ. Уола эбитэ буоллар хаан өһү иэстэһэр киһи кына иитиллиэ этэ. Дьэ абата да бэрт эбит. Ол иэстэһэн да диэн онтон оҕобут тиллэн кэлэрэ биллибэт, буруйдаахтары, айыылаахтары Айыы Тойон таҥара бэйэтэ көрүө. Бачча тухары көрө илик. Чыый, айыыны саҥарба эмээхсин оҕонньорун буойбута. Ньырбачаан оҕонньордоох эмээхсин урут оҕолоох эбиттэрин билбитэ ыраатта, киниэхэ аан бастаан кэтэппит таҥастара ол уол киэнэ быһыылааҕа, ол гынан баран кини ханна баран суох буолбутун истэ илигэ. Оҕонньор биирдэ эмэ быктардаҕына эмээхсин эчи ахтыма диирэ, оттон эмээхсин муҥатыйан бардаҕына оҕонньоро буойара. Бу сырыыга Ньырбачаан ол уол ханна барбытын ыйытан көрөргө санаммыта. Ол эһиги оҕоҕут ханна барбытай? диэбитэ кини Хаттыына эмээхсин диэки төгүрүччү көрөн олорон. Маҥан таҥастаах сиэхсит кэлэн сиэн барбыта. Эмээхсин оҕонньор диэки көрөн ылбыта. Ыл оҕонньор, бу оҕоҕо кэпсээн биэр. Бэйэҥ кэпсээ, оннук кэпсиэххин баҕарбыт буоллаххына. Оҕонньор сөбүлээбэтэхтии силбиэтэнэн кэбиспитэ да, эмээхсинэ кэпсиирин көҥүллээбитэ. Биһиги эмиэ хаһааҥҥыта эрэ оҕо курдук оҕолоох, ыал курдук ыал этибит, эмээхсин кэпсээнин саҕалаабыта. Дьонум сөбүлээбэтэхтэрин үрдүнэн бу оҕонньор оччолорго эдэр, туран эрэр уол этэ, миигин күүһүнэн күрэтэн бу дойдуну булбуппут. Бүччүм, чуумпу сиргэ кэлэн оҕолонон-урууланан барбыппыт уонна төрөөбүппүтүттэн соҕотох уол оҕо оппута. Биһиги оҕобутугар өлүүлээх буолан киниэхэ олус ылларбыппыт, киниттэн күммүт тахсара. Онуоха эбии Тэгэйээммит бэйэтэ даҕаны биһиги ылларыахпыт быатыгар майгылаах бастыҥа, дьүһүннээх үтүөтэ, уҥуохтаах көнөтө буола улааппыта. Бу кыайыытын-хотуутун буур тайаҕы иккитэ эрэ сүгэн киллэрэр буолара диэбитэ оҕонньор көхсүн иһигэр. Күүһэ-күдэҕэ, сымсата, кытыгыраһа. Чэ, ол даҕаны көмөлөспөтөҕө. Мин төрөппүт эрэ буоламмын оҕом саары чаккылаах диэбэппин, көмүһүм ийээ диэбитинэн булт-алт бөҕөнү көтөҕөн сүгэн көтөн түһэрэ бу баарга дылы, эмээхсин тыла бөлүөстүбүтэ, ытамньыйбыта. Күһүн улуу добдурҕа саҕана биирдэ, эмээхсинин оннугар аны оҕонньор кэпсээн барбыта. Оҕобут бултуу барбыта. Биһиги оҕобутун уһун күнү быһа күүт, куруутун эппит кэмигэр кэлэр буолара, оттон ол күн кини тоҕо эрэ кэллэр кэлбэтэ. Биһиги оҕобутун күүтэ сатаан баран утуйдубут. Оо, ол түүн эрэйдэнним да этээ, эмээхсин оҕонньорун быһа түстэ. Түүнү быһа баттатан тахсыбытым. Уһугуннаҕым аайы оҕобун кэтэһэбин. Сүрэх-быар таайар буоллаҕа, диэтэ оҕонньор. Инньэ гынан аанньа утуйбакка сарсыарда күн тахсыыта туран уоппутун оттон олордохпутуна икки киһи көтөн түстүлэр. Биирдэстэрэ баһыттан атаҕар диэри муус маҥан таба-таба таҥастаах, элэгэлдьигэс, түргэн хамсаныылаах саар тэгил уҥуохтаах, иккистэрэ сул дүлүҥү туруору аспыт курдук уһун, хара бэкир киһи этилэр. Киирээт аан икки чанчыгар турунан кэбистилэр, аанньа дьон буолбатахтарын тутталларыттан-хапталларыттан, сирэйдэриттэн-харахтарыттан сэрэйдим. Биһиги булт соноругар сылдьар дьоммут, дьэ, бултуйуу улаханын бултуйдубут, бу үрэх куулатыгар кэлэммит улуу хоройкоон өлөрдүбүт, дэстилэр киирбит дьон тура тэбинэн туран. Мин туох туһунан этэллэрин тута сэрэйдим, оо, ол иһин оҕом эрэйдээх дьиэтигэр кэлээхтээбэтэх буоллаҕа дии санаатым. Сэрэппэккэ сиэтэххит диэтим мин, бултуур эрэ тэриллээх этэ, тоҕо охсуһуу-өлөрсүү сэбэ-сэбиргэлэ тэрийэн кыргыһыыга өлөрсүүгэ үөрэппэтэҕим буолла, оччоҕо эһиги көҥүл күннээн барыа суох этигит. Бэт тыллаах өстөөх оҕонньор эбиккин ээ, чээ эрэ, бэт оҕонньор, эйиэхэ өссө тугут баара буолаарай? Маҥан киһи ыйыппыта, суох, аны ханнааҕым кэлиэй, ол соҕотохпун туура тутан сиэн барбыккыт диибин. Чэ, оччоҕо диэтэ хара бэкир киһи, оҕонньор тыыннааҕын тухары кэпсиир буолаар кимнээх кэлэн барбыттарын. Кимиэхэ кэпсиэй, ыта да суох буор саха саба саҥаран баран маҥан таҥастааҕа тахсан барбыта. Доҕоро кинини батыһан эмиэ тахсыбыта. Оҕонньор саҥата суох төбөтүн санньытан уһуннук олорбута. Оттон мин буоллаҕына, диэбитэ эмээхсин аргыый, кинилэр тылларын билбэт киһи тугу да өйдөөбөтөҕүм, арай сүрэхпинэн куһаҕан, ыар тыыннаах дьон кэлэн барбыттарын сэрэйбитим. Кэнники оҕонньорум кэпсээбитигэр дьэ билэн, оҕобутун булан ытаһан-соҥоһон уҥуох туппуппут. Ол уҥуоҕу бүгүн эн көрдүҥ, диэбитэ оҕонньор. Дьэ онтон ол кутурҕан хомолто иҥмит дойдутуттан манна көһөн кэлбиппит, кэпсээнин эмээхсин түмүктээбитэ. Ньырбачаан Оҕонньор кэпсээниттэн хайдах эрэ сүрэҕэ ыттаран куттана саныы олорбута. Кэлэн барбыт дьон дьиэлээхтэр дьүһүннүүллэринэн кини аҕата маҥан мэкчэҕэ уонна чымпаҕа дылы буолан тугун үкчүлэрэй? Баһыттан атаҕар диэри маҥан таҥастаах кини аҕата маҥан мэкчэ буолуон сөп эбит, оттон уһун хара бэкир киһи күүстээх чыымпа. Арай оннук буоллаҕына оҕонньордоох биллэхтэринэ дьалдьархай. Оҕом барахсаны бу эмээхсин тылынан санаалаах сайаҕаһа майгылаах үтүөтэ гына бостуой иитэммин оҕонньор кэмсиммиттии саҥарбыта. Оннооҕор охсуһар, өлөрсөр диэн тугун билбэт этэ. Оннооҕор көмүскэнэр куйаҕы, үҥүү-батас булан биэрбэтэхпит. Торҕотторго сатаан утарсар, туран биэрбэт гына ииппэтэхпиттэн олус хомойобун. Эн саатар уол да буолбаккын, уолум оннугар уол буолуоҥ этэ. Айыы Тойон таҥара бэйэтэ көрүө, хаттыана эмээхсин сөмүйэтин токурутан баран салгыны тоҥсуйбахтаабыта. Биһигини кэбилээбиттэрин курдук кинилэри эмиэ хаанынан ытатар дьон көрүстүөхтэрэ. Таҥара баар буоллаҕына ол дьону кырдьык таҥара көрбүтэ, дьүүллээбитэ диэн Ньырбачаан иһигэр санаабыта. Оҕонньордоох эмээхсин кыраһар-таныһар, кинилэри атаҕастаан барбыт дьоннортон хайалара да күн сиригэр суоҕун, бары өлбүттэрин кини эрэ билэрэ. Ситээйикээн Мохсоҕо оҕонньордоох хатырык балаҕаннара баараҕай тиит мастар хаххалыы үүммүт үрдүк сыыр анныгар өрүс тоҕойугар турара. Бу хонноххо күһүн буолуута үгүстүк түһэр хотугу тыаллар кыайан киирэн үрбэттэрэ, күһүн хойукка диэри мэлдьитин чуумпу ичигэс буолара. Ол да буоллар илиҥҥи тииттэр төбөлөрүттэн кылахачыйбытынан тахсар күн улам улам намтаан, улам-улам хойутаан тахсар буолан испитэ, сотору-сотору халлааны барытын бүрүйэн уулаах хараҥа былыттар илин-арҕаа сыыллаллара, ол былыттартан киһи салгыах уһун лээбэ ардах күнүстэри-түүннэри ибиирэн тахсара. Үөһээттэн-алларааттан сииккэ күнэ түнэ сарыы таҥас, ордук этэрбэс бэллэччи ытыйара, киһи ханна эмэ барарын хааччахтыыра. Ардахтаах липпэрэҥ күннэргэ Мохсохоҕо Мохсохо оҕонньор дьарҕата көбөрө, кини онтукатын уокка угуттуура, ол иһин чугастааҕы эрэ илимнэригэр, тууларыгар сылдьара. Оттон эмээхсиннээх кыыһы ардах балаҕаҥҥа хаайталыыра. Кинилэр чуор маһынан оһохторун тигинэччи оттон ардахтан ньылбы ытыйан кэлэр оҕонньордуу дорун куурдаары кэтэһэллэр. Кэтэһэллэрэ Хаттыана эмээхсин маннык күннэргэ кыра-кыратык муннун анныгар киҥинэйэн ыллыы-ыллыы иистэнэрэ. Оҕонньорун таҥаһын абырахтыыра, тигэрэ. Эмээхсин иистэнэ олорон Ньырбачааҥҥа арааһы кэпсиирэ. Биирдэ Ньырбачааҥҥа Хаттыына эмээхсин ыт туһунан кэпсээбитэ. Бастаан аан дойдуга таҥара киһиэхэ доҕор ыты айбыт. Онтон киһиэхэ өстөөҕү, эһэни. Ыты мөлтөх гынан баран өйдөөх гына оҥорбут, оттон эһэни буоллаҕына күүстээх гынан баран өйүнэн мөлтөх гыммыт, өссө эһэҕэ эрбэх биэрбэтэх. Наара суох күүһүнэн өҥнөр кыылга тугу эрэ тиийбэтэ ордук. Барыта ситэри баар буоллаҕына чугастааҕыларын атаҕастыыра чахчы. Оннук да буолбут. Хабыс-саҥа айыллан тахсаат, эһэ киҥэ-наара дэлэтэ дуо, күүһүнэн туулайталаан кыыллары атаҕастаталаабытынан барбыт. Тугу да тулуппакка туура хайа туттуоҕун хата, били эрбэҕэ суоҕа мэһэйдээбит. Киһи эрэ буоллар онон балачча сарбыллыбыт. Ол иһин даа, дии түспүтэ Ньырбачаан, биһиги туубутун уоран көрөн баран үлтү сыспыт этэ. Ону оҕонньор эрбэҕэ суох буолан тылбыытын сатаан укпакка кыыһыран алдьаппыт диэбитэ. Дьэ, ол эһэ оннук куһаҕан киҥнээх, бардам кыыл, Хаттыана эмээхсин күлбүтэ. Дьэ туран эһэ эрбэҕэ суоҕун абааһы көрөн таҥараттан эрбэх көрдөспүт. Ону истэн ыт таҥараттан ох саа көрдүүр. Эн эһэҕэ эрбэх биэрэр буоллаххына, кини биһиги курдук мөлтөх кыыллары сүгүн сырытыннарара биллибэт, тутан сиэҕэ, онон тыыммын мананыахпын миэхэ ох саата аҕал диир. Таҥара санаа бөҕөҕө түспүт, ол гынан баран быһаарбыт. Эһэ эрбэхтэннэҕинэ, майгыта куһаҕан куһаҕана бэрт аан дойдуну алдьатыыһы, оттон ыт мэнигэ-тэнигэ бэрт, сааланнаҕына тугу көрбүтүн ытыалаан өлөрөн хамсыыры-харамайы эһииһи диэн хайаларыгар да тугу да биэрбэтэх. Ол курдук ыт төрдө өйдөөх буолан, эһэ өссө күүһүрүөҕүн, суостаныаҕын, суодалланыаҕын сарбыйбыта үһү. Инньэ гынан ыт уонна эһэ кыра өстөөхтөр. Ньырбачаан эмиэ биир саха остуоруйатын истибитэ. Күрүс-күрүс түһэр күһүҥҥү тыаллар тииттэртэн мутукчаларын, талахтартан сэбирдэхтэрин быраҕаттаан барбыта, барбыттара. Былыттар бысталанан, күн көстө-көстө былыкка тимиртэлээбитэ. Ардах астыыта Мохсохо оҕонньор ыраах бултуу барыталыыр буолбута, булда үксээбитэ. Илимигэр туутугар киирбит дэлби уойбут соболору хатыыстары, биллэри, күстэхтэри, маайаҕастары дьиэтигэр таһара, Тиргэтигэр туһаҕар иҥнибит куобахтары кустары аҕалара. Күһүҥҥү оннук күннэртэн биирдэстэригэр ындыылаах хас да таба холбонуулаах Ситээйикээн оҕонньор кэлбитэ. Ситээйикээн Мохсохолоох төһө да дьон сылдьар аартыктарыттан туора бүччүм сиргэ олордоллор, Ситээйикээн билэр сирэ эбит этэ. Оҕонньоттор уруккуттан билсэр дьон быһыытынан арааһы кэпсэппиттэрэ, ыраах сирдэринэн тэлэһийэн сылдьар Ситээйикээн бэрт үгүс кэпсээннээҕэ. Кини кыра уҥуохтаах, сааһыгар сөбө суох сытыы-хотуу туттунуулаах, саҥарбыт-иҥэрбит хатыҥыр оҕонньор этэ. Бу оҕо дьонун дуо? Бу оҕо дьонун дуо, билэн бөҕө буоллаҕа дии, диэбитэ кини оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ. Кинилэргэ эмиэ сылдьыбыттаахпын, дьэ ол эһиэхэ кэлэн барбыт маҥан таҥастаах тоҥ биистэр аатырбыт хоһууннара Маҥан Мэкчэ диэн. Сорохтор кинини Маҥан Хопто дииллэр, оттон сахалыыта Маҥан Саҕынньах диэн. Ол кини кэлэн барбыт сиригэр өс-саас төрдүн хааннаах илкээнини хаалларар үгэстээх. Оо, улуу күтүрү! Хаттыана эмээхсин саҥа аллайбыта. Ньырбачаан аҕатын аатын истэн олус ыксаабыта, сиргэ тимириэҕин сир кытаанах, халлааҥҥа көтүөн халлаан ыраах буолбута. Ол иһин да аан бастааҥҥыттан оҕонньордоох эмээхсин кэпсииллэригэр сүрэҕэр ыттарбыта ээ. Ол иһин сайын өр сүтүтэлиир эбит буоллахтара. Хомоҕой тыллаах-өстөөх сытыы оҕонньор киирээт да, бу туох үчүгэй кыыһай дии түспүтэ уонна тоҥ биистэр тылларынан бэрт ылбаҕайдык кэпсэтэн барбыта. Ньырбачаан киниэхэ тардына соҕус хардарбыта, хардарсыбыта, билбэт-көрбөт киһитин кытта сэрэнэн кэпсэтэр буол диэн Хаттыына эмээхсин эмиэ биир үөрэҕэ этэ. Оҕонньоттор сандалыга иккиэн утарыта олорон хоноһо аҕалбыт үрүҥ аһыы утаҕын чочуллан оҥоһуллубут быакагар мас иһит тэргэ кутуталаан иһэллэрэ. Ситээйикээн аҕалбыт утаҕа кымыс, оттон иһиттэрин аата чороон диэн буоларын Ньырбачаан саҥа истибитэ. Кымыһы эмээхсин эмиэ таптаан иһэрэ, оттон Ньырбачааҥҥа биэрбиттэрин сөбүлээбэтэҕэ, аһыыта бэрдэ. Ол оннугар хоноһо оҕонньор окко суулаан аҕалбыт эмис этин тотуор диэри мотуйбута. Эт таба тайах да этиттэн атына, ол эрээри бэрт минньигэс этэ. Бу Бүлүү эбэҕэ түһэр түҥкэтэх үрэҕинэн Өрө өксөйдөххө Өксүөннээх Өлөөн диэн улахан өрүскэ тиийиллэр. Ол өрүһү өҥөйө турар Туманнаах Түбэ диэн сир баар. Ол онно өтөрдөөҕүтэ үрүҥ туман курдук үллэн кэлэр үгүс ахсааннаах тумат диэн омуктар олорбуттара. Кинилэр хоһууннара Үрэн диэн этэ. Ол ону наһаа аатырбытын, олус сураҕырбытын иһин ир суолун ирдээн, тор суолун тордоон тиийэн Маҥан Мэкчэ өлөрөн-өһөрөн оонньуу-оонньуу уотун ыһан күлэ-күлэ күлүн таптайан кэлбитэ, хааннаах илкээнини хаалларбыта. Үрэн хоһуун эмиэ аатырбыт хоһуун, истэр этим диэбитэ Мохсоҕо оҕонньор, кырдьан кыайтардаҕа. Үрэн хоһуунтан уол оҕо хаалбыта улаатан, холун этэ хойдон, буутун этэ буһан Даҕанча диэн ааттаах хоһуун бэрдэ буолбут, дьэ ол хоһуун Мэкчэ хаалларбыт хааннаах илкээнитин тинэн таҥнары иирдэн ирдээн киирэн Маҕан Мэкчэ дьонун иин курдук иҥнэрбит, аан курдук алдьаппыт сураҕа иһиллэр. Айыылааҕы-харалааҕы Айыы Тойон таҥара көрүө диэн мин эппит эппэт этим дуо? эмээхсин саҥа аллайда. Билигин бу өрүс таһыгар туман курдук үллэр тумат омуктар баһылыктара Даҕанча хоһуун аар-саарга аатырда, үс бэлиэлээх хоһуун диэн ааттанна. Кини аата бу бүтэй Бүлүү эбэ хотун үөһэ өттүгэр соноҕос сылгы буолан кистээтэ атыыр оҕус буолан айаатаата. Бэккэ бэт түбэһэр, хардааччыга хардааччы түбэһэр. Киниэхэ да тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр, хол дойдуттан холоонноохтор түбэһэн көрөллөр ини диэн Мохсохо оҕонньор түгэхтээхтик саҥарбыта. Бу орто дойдуга өһөспүн диэмэ, бэйэҕинээҕэр өһөскө түбэһиҥ. Күүстээххин диэн, күүстээхпин диэн киэбиримэ, эйигиннээҕэр күүстээхтэр баар буолуохтара. Эн ити сөпкө этэҕин, диэбитэ Ситээйикээн оҕонньор, кымыһыттан омурдан ылан баран. Кимиэхэ да хол дойдуттан холоонноохтор, киниэхэ да хол дойдуттан холоонноохтор, тэгил дойдуттан тэҥнээхтэр көстүбүттэр, ол били Улуу Туймаадаттан тахсыбыт боотурдар буолбуттара. Туоҕа Баатыр уонна кини бөтөстөрө Аҥардам, Чабычахаан, Түөрэчээн, күөл оҕуһун курдук көҥүл кутурук добун баатырдара кытта холбоһон, кыргыһан охсуһан өлүү дүбдүргэнэ сах быһылаана дуолан элэк буолан эрэр. Оокси, үлүгэрин баҕаһын эмээхсин бэркиһиир, эмиэ кимнээҕи эрэ хаанынан ытатан эрдэхтэрэ. Ытаталлара кэмнээх буолуо дуо, Ситээйикээн эмиэ кымыһыттан иһэр. Туматтар Кырамда күөлгэ сахалары кырбастаан куттулар. Уһун кутурук Бадьаайы Кэбээйи Малыыда Батакаан дьонун кытта. Оо, оттон сир-дойду иһиэнэ киэҥ, булт-алт даҕаны үгүс ээ, барыбытыгар да тиийэр, эйэнэн сүбэнэн олордохторуна, диэбитэ Мохсохо оҕонньор. Ынах сүөһүлээх сахалар мэччирэҥнээх алаас сирдэри бас билэннэр, оттон таба көлөлөөхтөр тыаҕа таҕыстыннар. Ымсыы санаа баарын тухары суох, инньэ гымматтар, ийэ сир иэнигэр баппакка, кыргыһар-өлөрсөр буолбаттар, аһы-таҥаһы халаары ол иһин кыргыһаллар. Икки атаҕы таҥара дуу, туох дуу оннук айан кэбиспит. Ситээйикээн кэнники тылларын Хаттыана эмээхсин соччо сөбүлээбэтэҕэ. Ол икки ата иҥсэрэн охсуһарыгар өлөрсөрүгэр таҥара тугун эмиэ буруйай диэбитэ кини. Оҕонньоттор кымыстарын истэхтэрин аайы саҥалара улам хойдон улаатан испитэ. Кымыс барахсан үтүө да ас буоллаҕа, Мохсохо оҕонньор көбдьүөрбүтэ. Көр эрэ бу дойдуга Кэлэн баран төрөөбүт киэҥ алаастарбын кытта дойдум аһын, кымыһын ахтар буоллаҕым. Буолумна, хайа, төрөөбүт аспыт буоллаҕа. Олус уохтаах эбит, Хаттыана эмээхсин кыра-кыратык омурдан ылан иһэ-иһэ саҥарбыта. Бачча үчүгэйдик бу хайалара астыыр? Улуу Туймаада асчыттара, диэн хардарбыта Ситээйикээн. Дьэ онно асчыттар үгүстэр. Сыл аайы мин кинилэртэн кымыс, араас сэп-сэбиргэл илдьэ өрүс төбөтүнээҕи солоҕотторго, өрүс төрдүнээҕи эдьээттэргэ, икки өрүс икки ардынааҕы арбыннарга тахсааччыбын. Ол бачча кырдьыаххар диэри сырыыны-айаны кыайарыҥ диэн, эмээхсин бэркэһээбитэ. Үөрэнэн хаалбыппын. Аҕыйах табалаахпын, онон тоҥ биистэртэн итэҕэс сылдьыбаппын. Кинилэр курдук буолан хааллым. Тоҥ биистэр да оччо миигин бэйэлэриттэн араарбаттар дьэ ол курдук. Тоҥ биистэргэ тиийдэхпинэ тоҥ биис буолан, сахаларга киирдэхпинэ саха буолан сырыттаҕым бу. Кырдьык, бастаан Ньырбачаан таҥаһыттан уонна кинини кытта бэйэтин тылынан кэпсэппитигэр тоҥ биис оҕонньоро буоллаҕа дии санаабыта, хайдах эрэ ньөөкү аҕатыгар сахсааҕа майгынната көрбүтэ. Ньырбачаан саҥата-иҥэтэ суох биллибэккэ-көстүбэккэ сандалыттан туран, хаҥас диэки оронугар тиийэн ылы-чып сытынан кэбиспитэ. Оронугар сытан эрэн утуйан биэрбэккэ ону-маны санаан тахсыбыта. Ол иһин да, өс-саас иэстэбилигэр убайа уонна кини дьоно умсаахтаабыттар эбит дии. Ол туматтар соруйан өһүөннээн ирдээн кэлэн кини дьонун кыттахтара. Аҕата Маҥан Мэкчэ оҥорбут буруйугар. Сайынын, кыһынын даҕаны улахан дьон баран, өр буолан сүтэн кэлэллэрэ. Ол сылдьан өлөрөр-өһөрөр, халыыр эбит буоллахтара. Ньырбачаан кыра акаары буолан эбитэ дуу, туора дьон киэнин күүһүнэн былдьаан ылар сөбүн хайдах да өйдөөбөт. Оттон өлөрөрү-өһөрөрү букатын. Кини аҕата биирдэ көрсөн кыыһырсыбатах, этиспэтэх, саатар кэпсэппэтэх киһитин өлөрөн барбыта тугун муодатай, тугун сүрэй. Урут Ньырбачаан ол туһунан санаабат этэ, оттон билигин дьонун туттунуулара олус ынырык, олус куһаҕан буолан көһүннэ. Дьон арай бары кыыһырсыбакка-өлөрсүбэккэ, олус иллээхтик олорор буоллуннар, оччоҕо кини убайа, аҕата да дьоно барыта баар буолуо этэ. Бу оҕонньордоох эмээхсин уоллара эмиэ үчүгэй да буолуо эбит, ону баара Туох барыта иэстэбиллээх буолар, оннук таҥара айбыта диир Хаттыана эмээхсин. Ама Мохсохо оҕонньордоох Хаттыана эмээхсин кини маҥан мэкчэ кыыһа буоларын билиэхтэрэ дуо? Биллэхтэринэ дьэ алдьархай хайдах гыналларый, тугу оҥороллорой? Ньырбачаан бэрт уһуннук утуйбакка аһаппыта. Сарсыарда эрдэ туран түргэн табаларыгар олорон, Ситээйикээн оҕонньор барбыта ырааппыт этэ, дойдуларын сирдэрин ахтан-санаан, төрөөбүт астарын аһаан, санаалара көнөн оҕонньордоох эмээхсин бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар тугу эрэ ботур-ботур кэпсэтэ олороллоро. Ньырбачаан уһуктубутугар саҥата суох барбыттара. Кыыс туран суунан-тараанан баран Хаттыана эмээхсин аттыгар бэйэтэ олорор сиригэр кэлэн олорбута. Эмээхсин кини диэки хоноһо оҕонньор аҕалтаабыт кэһии астарын сыҕарыппыта. Бу туох этэй? Кыыс бэҕэһээҥҥиттэн ыйытыах буолбутун ыйыппыта. Ити сахалар ынах диэн икки муостаах, эмиэ таба курдук иитэр кыыллаахтар, ол этэ. Оттон ити кымыс буоллаҕына эмиэ сахаларга баар сылгы диэн кыыл үүтүттэн оҥоһуллар утах. Көр бу өссө арыы баар, амсай эрэ. Ньырбачаан мас кытыйаҕа угуллубут сыаҕа маарынныыр ньалҕархай араҕас аһы арыыны тарбаҕынан төбө, тарбаҕын төбөтүнэн оймоон ылан айаҕар укпута уостан ууллан хаалбыта. Тайах силиитин курдук, диэбитэ бэркиһээбит кыыс. Сахалар итиннигинэн аһыыллар. Мохсохо оҕонньордоох сахалар эмээхсин сотору-сотору кэпсииринэн эмиэ итинник үтүө аһынан аһаан, ыраах баар үтүө сиргэ олорбуттар. Ньырбачаан эмиэ билиэн-көрүөн баҕата тэһитэ аспыта да бэҕэһээҥҥи кэпсэтиини санаан тутунна ылы-чыппарда. Киэһэ бултаан кэлэн баран Мохсохо оҕонньор кымыс испитэ, оһоххо аргынньахтаан олорон сонун устан көхсүн итититэ ититэ бэрт үгүһү Ньырбачаан соччо өйдөөбөтүн дойҕохтообута. Буор Сэдээйик уонна Куйахаан Луҥха үрэҕин былдьаһан кыргыспыттар, аата балыктыыр сир, балык баранан. Ол буор Сэдээйик кыргыстаах аҕатын ууһа, өлөрсүүтэ суох сатаан олорботтор ини, Хаттыына эмээхсин оҕонньорун сэҥээрбитэ. Тыайалар да үҥүүлэрин батастарын өрө тута сылдьар дьон. Ол кинилэр кэлэннэр куйахааннарын этиитинэн турбаахы толоонугар луҥханы быһан улахан мас быһыт оҥорбуттар уонна туулаан кэмэ суох балыгы сиэбиттэрэ. Ону истэн билэн буор сэдээйик бу луҥха үрэхпитин быһыттаан олорон кинилэр эрэ балыгы сиэхтэрин сөбө суох, биһиги эмиэ сиэхпитин баҕарабыт диэн дьонун барытын мунньан сэрии тэринэн сэриилэһэ барбыт. Дириҥ чөм Чөппөҥө диэн сиргэ көрсөн кэмэ суох өлөрсүбүттэр. Кэнники ыксаан Куйахаан дьоно куоппуттар, оттон бэйэтэ ууга түһэн умсан уҥуор тахсан быыһаммыт. Инньэ гынан тыайалар кыайан-хотон бултуур сирдэрин быһыттаабыт быһыттарын былдьаан күннээн-ханнаан олороллор. Кыайбыт дьон оттон хайыахтарай диэбитэ эмээхсин маһын көтөҕөн киллэрэ сылдьан. Хаттыана таһырдьа да тахсыбытын кэннэ оҕонньор тохтообокко бэйэ-бэйэтигэр саҥара олорбута. Аһы-таҥаһы халаары кыргыһаллар диир, ситээйикээн, туора дьон босхотун былдьаары. Оттон мин 70 сыл бу сиргэ олордум да, атын киһи киэнигэр наадыйбыппын өйдөөбөппүн, бултаан аһыыбын, кимтэн да умналаһа көрдөһө иликпин. Ийэ сир барахсан быйаҥа барыбытыгар тиийэр, ас-таҥас бултаатахха-алтаатахха баар ээ, биллэн турар сүрэҕэлдьээмэ эрэ. Мин Малыыдалыын, Кэбээйилиин сэргэ олорбуппут быданнаата. Биирдэ кыҥыр-хаҥыр саҥарса иликпит, биирдэ бу эн дойдуҥ, бу эн дойдум, бу мин дойдум диэн көнөһөн, көҥөһөн көрбөккө бултуубут. Тоҕо да көҥөһүөхпүтүй, булт үксэ, сир дэлэйэ сүрдээх ээ. Бу икки атахха үлүскэлэһэн иҥсэ-обот олус иҥнэ. Бэйэ бултуоҕун сүрэҕэлдьээн бэлэми, атын дьон киэнин былдьаан ылар баҕа. Сүүрэ сылдьар тайаҕы эккирэтэн өлөрөн тириитин ылан таҥастаан таҥнар уустук, оттон киһини өмүтүннэрэн биирдэ оҕус, ас да кини баайа муспута барыта эйиэнэ. Ол биллэн турар судургу, чэпчэки. Ымсыы-иҥсэ обот, ол баар киһи аймах соро-муҥа. Тоҕо таҥара баар буоллаҕына оннук айбыта буолла. Мохсохо оҕонньор санаата түмүллэн эбитэ дуу, айахтара аһыллыбыт аҕыйах саҥалаах дьоннор үгэстэринэн бэрт үгүһү саҥарбыта. Күһүҥҥү биир тыаллаах тымныы күн Мохсохо оҕонньор суоҕуна Малыыда уолунаан эмиэ тиийэн кэлбиттэрэ. Кинилэр табаларыгар эт уонна тирии ыадаччы ыҥырдыбыт этилэр. «Атыракаан, мин эйиэхэ таҥас тиктэрэ аҕаллым» диэбитэ Малыыда. «Тигиэҥ этэ дуо?» «Тигэн, тигэн!» Хаттыана эмээхсин өрө хабытайдана түспүтэ. «Тигэн бөҕө буоллаҕа дии» Чэ, чоо олус үчүгэй, Малыыда үөрэн күлбүтэ. «Тымныы түһэн эрэр, оҕом таҥаһа эргэрэн алдьанна». Кырдьык алдьаммыт, эмээхсин уол сонун эргим-ургум туппахтаабыта. «Кыраны мин бэйэм да иистэнэбин, ээ, Малыыда кэпсээбитэ. Оттон улаханы холобур Дудиканы сатаан тикпэппин. Эн мантан Дудигата уонна Хелцикта тигэр. Сонно уонна күрүмэтэ. Сонно уонна күрүмэтэ. Малыыда эмээхсиҥҥэ аҕалбыт ньучууһатын биэрбитэ, хаттыана онно сөбүлэһэн имиллибит тириини уонна ыалдьыттар кэһиилэрин үгэххэ угуталаабыта. Аһаан бүтэн баран быйкаан уол аата инньэ диэн эбит, кэмсиэрийдэр да Ньырбачааны бу сырыыга таһырдьа ыҥыран таһаарбыта. «Мэ, бу эйиэхэ аҕаллым» диэбитэ уонна таба мэҥкирэһиттэн ыт оҕотун ылан биэрбитэ. Ньырбачаан ыт оҕотун көрөн үөрэн харахтара чоҕулуһа түспүттэрэ, эккирээмэхтээн ылбыта. Ыт оҕото сыҥыргыы-сыҥыргыы ас көрдөөн, Ньырбачааны кыракый муннунан кэйиэлиирэ. Кини муус маҥан арай кутуругун төбөтүгэр эрэ харалааҕа. Ньырбачаан Быйкаантан аатын ыйыппыта, өссө кинини ким да ааттыы илик эбит этэ, ол иһин кыыс ытын Бэлиэлээх диэн тута ааттыы охсубута. Быйкаан кини доҕотторуттан букатын атын киһи этэ, уҥуоҕунан төһө да кыратын иһин түс-бас көрүҥнээҕэ, оттомноохтук туттар буолан сааһыттан аҕа курдук көстөрө. Ньырбачаан Быйкаан сүбэтинэн бастаан ытын оҕотун аһаппыта, миин тобоҕун иһэрпитэ, Быйкаан таба үүтэ ордук буолуо этэ диэбитэ да, Ньырбачаан ону хантан ылыай, ыт оҕото тотоот да утуйан хаалбыта. Ону Быйкаан тыытыма утуйдун, улаатаары утуйар диэн быһаарбыта. Оттон Ньырбачаан ытын оҕото улаата охсон, батыһа сылдьыан олус баҕарар буолан, ону утарбатаҕа. Ыт оҕотун бэлэхтэппит киһи туох баар баайын-дуолун барытын көрдөрөр аакка барбыта. Бастаан Һэлии кыыһын ойутан таһаарбыта. Кини кыракый муос кыысчаанын оннооҕор оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ да көрдөрө илигэ. Быйкаан бу кыракый үҥкүүлээн тэбэ сылдьар муос кыыһы бэркэ муодарҕаан көрбүтэ. «Бу кимий?» диэн кини ыйыппыта. «Билбэтим» диэбитэ Ньырбачаан. «Убайым оҥорбута, кини кэриэһэ» Быйкааҥҥа кыысчаан бадаҕа Ньырбачааҥҥа курдук буолбакка атыннык көстүбүтэ. Кини эргим-ургум тутан көрөн баран тугу да ыйыппакка Ньырбачааҥҥа төттөрү ууммута. Кини бэрбээкэй оонньууруттан эбэтэр өрүс тааһын бытархайдарыттан туох да атына суох буолан көстүбүтэ. Ньырбачаан Һэлии кыысчаан туһунан түһээбитин, дьонун туһунан кэпсиэх буолан иһэн хаҥнан хаалбыта. Онтон дьиэҕэ ойон киирэн убайын быһаҕын ойутан таһаарбыта. «Бу мин убайым быһаҕа» диэбитэ Ньырбачаан. Быйкаан саха быһаҕын көрөөт харахтара уоттана түспүттэрэ, кини аргыый сэрэнэн тарбаҕын сүрэҕинэн биитин бигээн көрбүтэ уонна тугу эрэ кыччыйыан баҕаран мас көрдөөн холоруктаабыта. Ньырбачаан уол быһахха олус ымсыырбытын билэн, «Мин ити быһаҕы эйиэхэ биэрэбин» диэбитэ. «Олус сытыы, сэрэн илиигин быһаайаҕын» Быйкаан кыараҕас харахтарынан кыыһы махтаммыттыы көрбүтэ уонна дьамас сыыһын булан кыччаммытынан барбыта. Күн ортотун ааһыыта бэркэ санаата көтөҕүллүбүт Мохсохо оҕонньор төннөн кэлбитэ. Кини эһэҕэ ииппит сохсотугар эһэ түбэспит. Малыыда уолунаан табанан Мохсохо кыыһынаан тыынан онно айаннаабыттара. Эһэ үгүстүк сылдьар сугуннаан сиир сиригэр өрүс хааһыгар иитиллибит сохсоҕо биир обургу эһэ киирэн өлө сытара. Үөн-көйүүр булбатаҕыттан сылыктаатахха бөөлүүн киирэн өлбүт бадахтааҕа. Оҕонньоттор тиийэн баран маҥнай Малыыда «Эһэкэ, эбэкэ, аракуун, матал эмэрв, экэл олоно» диэтэ. Онтон Мохсоко суордуу хаһытаата «Куук-хаах, хара тыа тойоно эйиэхэ суордар кэллилэр» Ол кэнниттэн эһэлэрин сохсоттон арааран баран, атаҕыттан быалаан хонууга соһон таһаардылар, Малыыда эмэх мастан суор оҥордо, Мохсохо эһэни тиэрэ быраҕан аҥар өттүттэн сүлэн барда. Саҥа быһахтаммыт быйкаан утары туран көмөлөһөн сүлсээри гыммытын «Кэбис, аҥар өттүттэн сүлэр баҕайыта» диэн Мохсохо бэйэтин кытта кэккэлэһиннэрэ туруоран сүллэрдэ. Малыыда суорун харахтаата, айахтаата, көмөрүнэн сотон суор курдук хараарта, эһэ Сүлүллэн бүппүтүн кэннэ тойоммут бүдүрүйүмэ, манна дүлүҥ сытар, манна силис баар дии-дии сүһүөхтэрин быстылар, иһин хайытан астаан бүтэн баран били малыыда оҥорбут суорун тумсун хаанынан бистилэр, эт ыт ытыртаран хааллардылар. Итинэн булчуттар эһэни өлөрүүнү суорга балыйан баран сорох этин тыыга тиэйэн, сороҕун табаҕа ыҥыырдан дьиэлэригэр төнүннүлэр. Дьиэҕэ кэлэн дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолла, тыаҕа оҕолору атын эһэлэр истиэхтэрэ диэн айдаарбатахтара, оттон дьиэлэригэр кинилэри буойбатахтара. Уоллаах кыыс бодоруһан дьиэ иһинэн-таһынан сырсыакаластылар, арааһы оонньоотулар. Хартыана эмээхсин үөрэн сүүрүүнэн сылдьан сайбарыын ас астаата, ону Малыыда хэбэрин диэтэ. Эһэ этиттэн, иһиттэн кыра-кыратык быһыталаан ылан эт үөрэ оҥорон быһарда, оҕолор эт үөллүлэр, ол кэмҥэ Малыыда эһэ хараҕын оҥон ылан маска ыйыталаата. Мохсоҕо оҕонньор атаһа инньэ гыммытын чахчы сөбүлээбэтэ, айыырҕаата гынан баран тугу да саҥарбата. Ол кэнниттэн Малыыда эһэтин төбөтүн сүлэн тииккэ ыйаата. Онтон буспут эти сандалыга өрөһөлүү хоторон кэбистилэр, аһыахтарын иннигэр бастаан бары эмиэ суордуу «Куук!» дэстилэр. Мохсохо «Биһиги суордарбыт Хайа кыыл хаалларбыт аһа буоллаҕай, дьэ аһаатахпыт диэтэ. Кыракый хатырык балаҕаҥҥа үөрүү-көтүү киэһэтэ буолла, аһаан баран ыкса киэһэ оонньуу сылдьан быйкаан «Аны кыһын мин эйиэхэ аптаах таас аҕалыым» диэн Ньырбачааҥҥа сибигинэйдэ. Кини ханна баарын мин билэбин, ол таас хотой уйатыгар баар, аптаах таастаах киһи дьоллоох буолар. Чэ, аҕалаар диэбитэ Ньырбачаан. Куһаҕан бит Мохсоҕо оҕонньор уһун күһүнү быһа балыктаабыта. Эмээхсиннээх кыыс ону күн уотугар хатаран, буруоҕа ыһааран баран ууран хаһаанан испиттэрэ. Сир астаабыттара Ньырбачаан эмээхсиҥҥэ көмө көх-нэм буолбута. Ол иһин хаттыана этиитинэн кинилэр хаһан да хаһаамматах үгүс астарын хаһааммыттара. Оҕом маннык улаатан истэҕинэ кырдьан кыаммат буоллахпытына биһигини абырыыһык диирэ эмээхсин сотору-сотору уонна үөрэн оҕонньоругар ону кэпсиирэ. Мохсохо оҕонньор көхсүн этитэн кэбиһэрэ. Ньырбачаан диэки көрөн ылара. Ол көрүүтүгэр кыыс эмиэ уол даҕаны буолбаккын ээ диэн санааны ааҕара. Тыый тукаам, бу туоххунуй диэн Хаттыана эмээхсин соһуйбут саҥатыттан Ньырбачаан биир сарсыарда уһуктубута. Кини хараҕын аспыта эмээхсин һэлии кыыһы ылан илиитигэр эргичиҥнэтэ турара. Муос кыысчааны Ньырбачаан балаҕан муннугар эмээхсин көрбөт сиригэр мас быыһыгар кистээн сылдьар этэ. Бэҕэһээ киэһэ дьонун ахта санаан кыыһын хоонньоһо сытан утуйан хаалбыта. Ону эмээхсин сарсыарда түбэһэ көрбүт. «Ити ничча» диэбитэ Ньырбачаан сырдыктан хараҕын саатан симириҥнии-симириҥнии. «Ким? Ким-ким диигин?» эмээхсин соһуйбута. «Итини убайым оҥорбута, ону мин доҕорум аатынан ничча диэбитим», Ньырбачаан быһааран биэрбитэ. «Мин убайым һэлии муоһуттан арааһы барытын оҥороро». «Ээ» диэбитэ эмээхсин дьэ өйдөөбүттүү. Бу тулаайах кыыс таптыыр убайын дьонун туһунан кэриэс-хомуруос гынан илдьэ сылдьар мала оонньуура буоллаҕа диэн сэрэйэ охсубута. Уу оҕуһун муоһуттан чочуллан оҥоһуллубут Бу үҥкүүлүү сылдьар кыысчааны Хаттыана эмээхсин эргим-ургум тутан, бэркэ иһэрийэн көрбүтэ, хорбуу тоҥ биистэрэ даҕаны уран тарбахтаахтар булан төрүүллэр эбит. «Һыччыай, убайыҥ аата ким диэн этэй?» диэн кини ыйыппыта. «Өрөгөчөй» диэн. «Өрөгөчөй, Өрөгөдьөй. Оттон мин оҕом аата Тэтийээн диэн этэ. Кини баара буоллар улуу булчут буолуо этэ, эмээхсин санаарҕаабыттыы саҥарбыта. Эн билэҕин дуо бу убайыҥ кими оҥорбутуй? Суох, билбэтим. Биһиэхэ итинник кыыс суох ээ. Мин эмиэ инньэ дии санаабытым. Тоҕо инньэ дии санаабыт буоллаҕай диэх курдук өй Ньырбачаан төбөтүгэр эргис гынан ааспыта. Кини биир сайын өр кэмҥэ бултуу бара сылдьыбыта, онтон кэлэн баран итини оҥорбута. Чэ тур, таҥын, бүгүн үлэбит үгүс, диэн Хаттыана эмээхсин Ньырбачааны туруорбута уонна муос кыыһы сэрэнэн долбуурга уурбута. Сиэпкиттэн түһэн хаалыа, манна турдун, сөп да? Ньырбачаан кырдьык да оннук диэн сөбүлэспитэ, муннукка мас хайаҕаһыгар сытыаҕынааҕар долбуурга турбута быдан ордуга. Киэһэ оҕонньор бултаан кэлбитигэр Хаттыана эмээхсин һэрии кыыс туһунан кэпсии тоһуйбута. Оҕонньор эмиэ муос кыысчааны ылан оһох уотун сырдыгар эргим-ургум туппута. Тукааҥ, убайыҥ бу кими оҥорбутун билэҕин дуо? Оҕонньор эмиэ эмээхсинин курдук ыйыппыта. Суох, билбэппин. Убайа Өрөгөчөй биир сайын ыраах бултуу бара сылдьан ханнык эрэ кыыһы көрөн үтүгүннэрбит быһыылаах, эмээхсин оҕонньоругар быһаара охсубута. Ээ, Мохсоҕо оҕонньор көхсүн этитэн кэбиспитэ. Убайыҥ соҕуруу Туймаада диэки ыһыртым диэбэтэҕэ дуо? Һуох. Кыра оҕолорго ону тоҕо кэпсиэ буоллаҕай диэбит эмээхсин. Оннук даҕаны, оҕонньор эмээхсинигэр сөбүлэспитэ. Мин бу муостан оҥоһуллубут кыыһы билээри гына-гына билбэккэ дылыбын. Оттон мин санаабар диэн баран оҕонньор тохтуу түспүтэ, муос оҥоһугу өссө сыныйан көрбүтэ. Бу удаҕан, саха удаҕана. Мин эмиэ инньэ диэхпин баҕара-баҕарабын тылым тахсыбат, диэбитэ эмээхсин. Онтон тоҕо эрэ Ньырбачаантан сибигинэйэ былаан ыйыппыта: «Һыччыай, эн убайыҥ ойуун этэ дуо?» «Суох, суох, төбөтүн быһа илгистибитэ Ньырбачаан. Биһиэхэ соҕотох ойуун элэкэ диэн кырдьаҕас ойуун баара. Оҕонньор буоллаҕына эһэлии муоһа кыыһы кичэйэн көрө-көрө салгыы саҥарбыта. Чахчы, чахчы удаҕан, бу дүҥүрүн былаайаҕын тута сылдьар. Бу кини харахтара тырыбынан этэн-саҥаран барыах курдук уһуктаах уостара сэгэйэн үрүҥ тунах ыһыаҕар алгыс этэн эрдэҕэ дуу. Мин эдэрбэр оннук алгыылларын үгүстүк көрөр этим. Убайыҥ сыл ханнык кэмигэр бултуу бара сылдьыбытай? Бырдах ыйын саҕана. Ол иһин даа, чэ ол онно көрдөҕө, баҕар, ыһыахха сылдьыбыта буолуо. Буолуо, ол эрээри саһан ыраахтан чуҥнаан көрүөн эмиэ сөп. Тукаам, арааһа, убайыҥ мантан соҕуруу ыраах баар биһиги төрөөбүт дойдубутугар тиийэ сылдьыбыт быһыылаах, диэбитэ оҕонньор. Ньырбачаан оҕонньордоох эмээхсин кэпсэтиилэрин, сөҕүүлэрин-махтайыыларын бэркэ сэргээн истибитэ. Ол гынан баран тугу да хардарбатаҕа. Убайа киниэхэ ол туһунан тугу да кэпсээбэтэҕэ. Арай били түһээтэҕинэ кини убайа таба хараҕын курдук киэҥ көрсүө харахтарынан бу кыыс хас хамсаныытын, кини үҥкүүтүн тонолуппакка көрөн олорорун санаан өрө тыынан кэбиспитэ. Оҕонньордоох эмээхсин эмиэ ону-маны уруккуну санаан саҥата суох барбыттара. Оҕонньор һэлии муоһа кыыһы долбуурга уурбута. Харсыныгар оҕонньор оҕонньоро бултуу тахсыбытын кэннэ эмээхсин ииһин иистэнэ-иистэнэ кэпсээн барбыта. Тукаам биһиги бу билиҥҥи курдук куруутун бүдүгүрэ кырдьыбыт буолбатах этибит. Хаһааҥҥыта эрэ эмиэ ийэ курдук ийэттэн, аҕа курдук аҕаттан айыллан төрөөн, кыра оҕолор, онтон туран эрэр дьон буола улааппыппыт. Мин дьонум дьоллоох Туймаада толоонун кытта эҥэрдэһэ олорор киэҥ Эҥсиэли эбэ хочотугар олорбуттара, баай-тот бөҕө этилэр, хороҕор муостаахтара хонуу-хонуу аайы хончоҥноһоллоро, сыспай сиэллээхтэрэ сыһыы-сыһыы аайы сырсаллара. Сахаларга өс хоһооно баар: уу чугаһа, уруу ырааҕа үчүгэй диэн. Ол сиэринэн миигин дьоллоох Туймаада анараа өттүгэр баар Эркээни эбэ хотуҥҥа олохтоох муҥ баай уолугар кэргэн биэрээри гыммыттара. Оттон мин кыыс туҥуй сүрэҕим уоттаах харахтаах, көнө уҥуохтаах бииргэ улааппыт уолбун таптыыра. Биһиги кинилиин күн аайы көрсөрбүт, дойдубут күөх чээл кырыһынан бииргэ хаамсарбыт, киэһэ буолар оһуохайдарга сиэттиһэн киирэбит. Ол ити Мохсоҕо этэ. Ньырбачаан атыны истиэм дии санаан олорон һык гына соһуйа түспүтэ. Кырдьык кини мырчыстыбыт күн уотугар хараара сиэппит сирэйдээх муус маҥан баттахтаах Мохсоҕону эдэр уол гына сатаан санаабатаҕа. Тукаа мэн соһуйума, кырдьар диэн киһиэхэ барытыгар иннигэр турар суол буоллаҕа. Мин Мохсоҕону ордук кини көнө дууһатын, толлугаһа суоҕун, хорсунун иһин таптыырым. Кини көҥүлү туохтааҕар да ордороро. Ханнык да үтүөлэргэ-мааныларга илин-кэлин түспэт буолара. Ол гынан баран мин баай дьонум кыыстарын ханнык эрэ көннөрү от-мас киһитигэр биэриэхтэрин баҕарбатахтара, Мохсохо аҕабар этэн көрбүтүн экчи аккаастаабыта. Оччоҕо биһиги эдэр этибит, санаабыт дохсуна, күн дойдутун көхсө киэҥ, айыы дойдутун аартыга аһаҕас диэн баран күрээн, улуу өрүһү таҥнаран манна кэлэн олохсуйбуппут. Биһиги манна кимиэхэ да бас бэриммэккэ көҥүл олоруохпутун баҕарбыппыт. Иккиэн эдэр, сүрэхпит уоттаах буолан туохтан да дьулайбаппыт, тугу баҕарар кыайыахпыт дии саныырбыт. Маҥнай утаа кырдьык да оннук буолбута. Алаһа тэриммиппит, бултаан-алтаан барбыппыт, тыаҕа таҕыстахпытына таба-тайах арааһа баара, ууга киирдэхпитинэ балык бэрдэ. Биһигини ким да үүрбэтэ, үтүрүйбэтэ, ким да одуу хараҕынан көрбөтөҕө. Эмээхсин тохтуу түспүтэ, кэчигирэс бөҕө тиистэринэн иҥиир сабын сиигин чиҥэтэн ыксары тарпыта. Этим көймөстөн сатаан утуйбатах түүннэрбэр олорбут олохпун ырыҥалаан ырытан көрөбүн. Оччоҕо бу орто аан ийэ дойдуга кыыс оҕо буолан айыллан хайдах олорон аастым диэн эргитэ саныыбын. Онно мин таптыыр киһибин кытта бииргэ олорон сааспын моҥоон эрэбин диэн үөрэбин уонна ону хайа да баайга-дуолга атастаһыа суох этим. Туораттан хара саҥнаахтар киирэн атаҕастаабатахтара буоллар биһиги букатын дьоллоохтук сананыа этибит. Эмээхсин тохтуу түспүтэ, туран оһоҕор хардаҕас уурбута. Ол эрээри сороҕор ордук кырдьан истэх аайы букатын атын санаалар киирэллэр. Биирдэ. Бэриллэр олоҕу сыыһа олордубут дуу диэн, дьоммутуттан-сэргэбититтэн олус тэйэн хайа эрэ тыа кыылыныы туһунан сылдьар оҕустарыылаах эбит дуу, дьоммутун-сэргэбитин кытта өйөнүһэн, тайаныһан олорбуппут эбитэ буоллар оҕобут тыыннаах буолуо этэ, хайа да күн быа синньигэһинэн быстар, быстан-ойдон сылдьар дьону ким күүстээх атаҕастыыр буоллаҕа. Оттон эһиги дьоҥҥутугар барыаххыт этэ буоллаҕа дии, диэтэ Ньырбачаан. Мин урут хаста да инньэ диэн көрбүппүн оҕонньорум туох да иһин буолбатаҕа этэ. Буолбат этэ. Бу дойдуга көҥүлтэн ордук туох да суох диирэ кини. Биһиги төрүттэрбит хаҥыл хаҥаластар көҥүл саастарын тухары көрдөөбүттэрэ. Саастарын тухары көҥүллэр. Кимиэхэ да бастарын бэриммэтэхтэрэ. Мин даҕаны Улуу Туймаада киэҥ Эҥсиэли муҥ баайдарыгар баран илии-атах илии-атах буолуом суоҕа. Инньэ гынан эн ол өлүү үтүрүөбүт, алдьархай ааҥнаабыт сириттэн эрэ көспүппүт, манна кэлэн олохсуйбуппут. Эмээхсин Ньырбачааны төбөтүттэн сыллаан ылбыта. Арай эн санаа курдук оҕо буолаҥҥын бу кырдьар сааспыттан сааспытын чэпчэтэн игин. Ньырбачаан эмээхсини кууспута, кинилэр уҥуохтарынан эмдэй-сэмдэй этилэр. Биир сарсыарда Хаттыана эмээхсин бэркэ арбы-сарбы буолан турбута, саҥата-иҥэтэ суох аһын астаабыта уонна аһыы олорон «Оҕонньоор, дьэ түүл-бит куһаҕан буолла ээ» диэбитэ. Оҕонньор ону сөбүлээбэккэ эрэ өрө хайысхаланан кэбиспитэ. «Эн битиҥ түүлүҥ бараммат, кырдьар сааскар өлөр үйэҕэр удаҕан буолаары гынныҥ дуо?» Бөөлүүн куһаҕан түүлү түһээтим. Дьарҕаҥ көбөн сүгүн утуйбакка гына-гынаҕын. Суох, суох, дьарҕам буолбатах. Дьарҕам түүн аайы ыалдьар да, түүн аайы итинник түүлү көрбөппүн. Дьэ ол тугу түһээн түҥнэһинниҥ? Дойдубун түһээн көрдүм. Эҥсиэли эбэх отону эмээхсин кэпсээн барбыта. Арай ытык хайа үрдүгэр олорор эбиппин. Эдэрбин быһыылаах, атах сыгынньахпын, ынах хомуйа сылдьар буоллаҕым буолуо. Ол көрөн олордохпуна Эҥсиэли эбэ хотун барахсан иэнэ харах ылбат гына кэҥээн, нэлэһийэн киирэн бара турда эбээт. Оо, эбэм барахсан сайын улуу тунах саҕана көҕөрөн, күннээн турдаҕына үтүө да буоллаҕа ээ. Ама эйиэхэ хайа дойду тэҥнэһиэ буоллаҕаай? Эйигин аны харахтыырдаах буолуом дуо? Хаттына эмээхсин бөтөн ылла. Мохсохо эмээхсинин кынчарыйан кэбистэ. Ол көрдөхпүнэ, ол курдук тумул алар аайы торҕо буруо унаарыйбыт, арай ол олордохпуна өрүһү өҥөйөн турар моҕол ураһаттан эн ыстанан таҕыстыҥ. Эмиэ атах сыгынньаххын, мин эйигин бастаан көрбүтүм курдук эмиэ эдэргин, моҕол ураһаттан тахсаат да мин олорор ытык хайам диэки сүүрэн буут биэрдиҥ. Хантан да кэлбиттэрин билбэккэ хааллым, кэннигиттэн уонча аттаах дьон эккирэтэн ууннардылар. Мин ыксаан ойон турдум, Сиппэтэллэр ханнык диибин да, эйиэхэ хайдах көмөлөһүөхпүн сатаан булбаппын, ол сытан уһуктан кэллим. Сүрэҕим айахпынан тахсыах курдук буолбут. Туох сүр эбитэ буолла? Ону-маны дойҕохтоон, былыт тыал-куус сирэни, сүрэни, оҕонньор эмээхсини кинини көмүскэспититтэн эбитэ дуу, арыый сымнаҕас куолаһынан саҥарбыта. Һоох-һоох, иччилээх түүл, арааһа ол улуу дойдуттан туох эрэ салгын салгыйаары, туох эмэ биллээри гынна дуу, ол иннинэ бэҕэһээ күнү быһа хаҥас имим быһыта таппыта. Ол чахчы куһаҕан бит. Оҕонньор эмээхсинин кэнники тылларын букатын сөбүлээбэтэ. Чэ-чэ, тылгын ыстыы олорума, этэрбэспин тигэ оҕус, Балаҕаҥҥын эмиэ сыбыа этиҥ, тымныы түһэн эрэр. Сөп-сөп, эмээхсин оҕонньорун утары эппэтэҕэ. Онтон оҕонньор таһырдьа тахсыбытыгар эмээхсин иһиттэрин хомуйа сылдьан уоһун иһигэр ботугураабыта. Улуу дойду салгына мээнэҕэ биллибэт, тугунан туоллара эбитэ буолла, биһиги эрэйдээхтэр олохпут эмиэ огдолуйаары гыммыта буолуо дуо? Ньырбачаан дьонун кэпсэтиитигэр кыһаллыбакка ытын аһата сылдьыбыта. Улуу добдурҕа Халлаан күн-түүн дьэбидийэн уорастыйан испитэ, хотуттан күүстээх тымныы тыаллар түспүттэрэ, сайыҥҥы күөҕү начаас икки ардыгар кубарыччы салаабыттара. Тыа, хонуу күөх өҥө мэлийэн биир күрүс дьэс алтан өҥнөммүтэ. Онтон хэбирдэҕэ мутукчата түһэн, хараара өлбүтэ, итии дойду эҥээрдээх көтөр бииһэ соҕуруу барбыта, тыа көтөрө тыаҕа хаспыта, өрүс киэҥ иэнин Былаһын тухары саҥа-иҥэ суох буола чуумпура иһийбитэ. Тымныы муус тыыннаах дьыл оҕуһа хоту муустаах байҕалтан тахсарын бары кэтэһэллэрэ, онно оҥостоллоро. Улахан кыра күөллэр тоҥон мууһунан күлтэччи көрбүттэрэ, сайын түөрт атахтаах туораабат ооҕуй оҕус бадараанныыр бадылҕах дьуоҕалар, куталар, маардар туйахтаах тэһэ үктээбэт гына таһыгыраччы тоҥмуттара. Кыраһа хаар арыый эрдэ дуу диэбиттии кыыдамнаан көрө-көрө тохтуур этэ. Сайыҥҥы киһини, сүөһүнү үһүгүн хаамтарбат үөннээх-көйүүрдээх куйаас күннэр эргийбэттик ааспыт тыынар тыыннааҕы бохсор модун тымныылар өссө да түһэ илик быыс кэмнэрэ буолбуттара. Орто Аан Ийэ дойду үрдүнэн айылҕа эбэ хотун үктээтэххэ өҕүллүбэт, баттаатахха маталдьыйбат тоҥ ньыгыл күргэтэ ууруллан, хуол аһыллан, буур табаҕа хаҥыл акка олоро биэрэн илин-арҕаа уһаты-туора сыйтарбахтаан хаалбыт киһи диэх дохсун тэһии санаа икки атахха киирэр кэмэ улуу добдурҕа тиийэн кэлбитэ. Улуу Добдурҕа икки атах хорсунун, хоодуотун өртө сырыыргыыр кэмэ. Хайын ханаа булан үктэммэт, ханаа булан кыайан тиийбэт сирдэргэ эттээх аттарга олорон түргэн үлүгэрдик соһуччу дибдитэн тиийиэххэ сөбө. Улуу Добдурҕа кыра, кыаммат өттүгэр кыһалҕалаах сах. Уорааннаах уһун кыһыны туоруохпут этэ диэн сайыны быһа олорон турбакка, моҕотой курдук булбуту мурун анныгар мунньан олорор дьон хайдах кыбыстыбат буолуохтарай. Улуу Добдурҕа бөрө кэмэ. Былыр-былыргаттан төһөлөөх хара хаан тохтубута, төһөлөөх чэгиэн эт сэймэктэммитэ буолуой, төһөлөөх баай-дуол халаммыта, төһөлөөх аат-суол барбыта буолуой, ким ону хантан билиэй, ааҕан хитиэй. Сыл аайы мап-маҥан ып-ыраас хаар туох да буолбатаҕыныы суолу хаба түһэн мэлдьэһэн кэбиһэрэ. Күһүн Мохсохо оҕонньордоох Сибиэркээн бардылар, уулара көттө. Кинилэр оҕолорун сүтэриэхтэриттэн ыла итинниктэр. Тэгэйээни Улуу Добдурҕа саҕана күнтэн сүтэрбиттэрэ. Оҕонньор ханна да ырааппакка бүгэн олорон бу дүбдүргэннээх кэми туораттан чуҥнаан көрөр санаалааҕа. Үгүс сыллар усталарыгар кырдьык да кини хатырык балаҕанын хара суоллаах таба хаампатаҕа, оҕотун былдьатан кэнники хойутаан да буоллар өйдөнөн, оҕонньор бүк киһи хараҕар быраҕылла охсубат, ким да таарыйбат сирин булан олохсуйбут этэ. Мохсохо оҕонньор эмээхсинэ түүлүн аҕыннар эрэ, кыыһыран бүтэйдии көхсө буһара, буугунаан кэбиһэрэ, эмээхсинин буойара. Ол да гыннар эмээхсинин куһаҕан бититтэн эбитэ дуу, сэрэхэдийэн сайыҥҥы хаһааммыт аһын-үөлүн сороҕун тыа ортотугар ыраах баар умуһаҕар кистии уурбута, булдун хэбин-хэбиргэлин киһи хараҕыттан дьалты гынаттаабыта, Хуолбун-ииспин көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ диэн сылдьар ыырын кыаратан, дьиэтин таһыттан ханна да ырааппат буолбута, чугас эргиннээҕи тыаларыгар туһахтыыра, сохсолуура. Оттон саҥа таҥас кэппит, булчут ыттаммыт Ньырбачаан сөрүүн түһэн, үөн-көйүүр хаптайан барыан-кэлиэн баҕата ордук улааппыта. Оҕонньору хаайан биирдэ туһах кэрийэ тахсыбыттара. Кэннилэриттэн ыттарын оҕото бэлиэлээх батыспыта. Оттон улахан ыт кырдьан көҕүччү көрөн эрэ кэбиспитэ: «Чэ, барыҥ-барыҥ, мин манна хаалабын» диирдии төбөтүн атахтарын үрдүгэр ньолбоччу уурбута. Бэлиэлээх үөрүүтэ-көтүүтэ олус этэ, өрүтэ ыстана-ыстана оҕонньор илиитин салаары түһүөлээн түҥнэрэн ньыллыбыта, онтон Ньырбачааны кини эйэргээһинин сирбэт киһини сирэйин салаамахтаабыта. Үөрүмнэ даҕаны, саҥа кыраһа түспүт, чуумпурбут, уоскуйбут тыаҕа тахсан көрбөтөҕүн көрүө, истибэтэҕин истиэ турдаҕа. Ньырбачаан эмиэ ытын оҕотуттан итэҕэһэ суох сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ, булчут хаана буллаҕа. Кинилэр үһүөн өрүс хааһыгар тахсан мутукчалара, сэбирдэхтэрэ түһэн, сэндээрбит тыа устун сэнньэлиһэн испиттэрэ. Бэлиэлээх аргыстарын икки өртүнэн сүүр да сүүр буолара, кини хас сыгынаах төҥүргэс төрдүн ааҕа сытырҕалаан көрөн-истэн ааһара, сөп буола-буола үөрүүтүн биллэрэн Ньырбачааҥҥа эккэлиирэ. Ньырбачааннаах үөрэн айдаарсалларын булду үргүтүөххүт диэн оҕонньордор оҕонньордоро буойан тохтоторо. Күн кыратык да сылыппакка чэмэличчи көрөн турара, ол эрээри тыал-куус суоҕа, им-дьим ичигэс этэ. Бөөлүүн кыыдамнаабыт кыраһа хаар ситэ уулла илигэ, түүнүн мэнээктээбит араас кыыл сүөл суола онно туоска тордообуттуу бу ырылыйа сытара. Манна баара кутуйах үктэнэн бытыгыраппыт, кинини муҥур эккирэтэн куттаабыт суоллара, туорах көрдөөн тииттэн тииккэ тииҥ тиэстибитэ, ыыраахтаах туйахтарынан тоҕото үктэнитэлээн тайах ааспыта, бэлиэлээх тайах суолун көрөөт арҕаһын түүтүн торуоран сүр дорҕооттук туттан эккирэтэн түһэ турда. Ньырбачаан ыҥыран көрбүтүн истибэтэ, аатар кэннин да хайыһан көрбөтө. Оҕонньордоох кыыс араас мастаах тыаны Сиҥнэри тардан нэлэһийэн, өрүскэ түһэр улахан ыарҕа үрэҕи өрө өксөйөн, тайах ааспыт сирин диэки хаамсан истилэр. Сир тоҥмута, хаар суоҕа, хаамарга эчи чэпчэкитин, сөрүүнэ, оҥоойута, бырдаҕа мэлийбитэ эчи бэрдин. Тэҥкэ тииттэр хадьааһыннаах ыарҕа үрүйэни быһа сискэ таҕыстылар, кыыл-сүөл уола хойунна, туртастар тобулута үктэммиттэр, куобах лэкээлээбит, солоҥдо сундулуйбут, бочугурастар көтөн тирилэстилэр. Чугас тииккэ тахсан олорон быычыгырыы-быычыгырыы дьону көрөн өҥөҥнөстүлэр. Арай ол истэхтэринэ эмискэ айдаан бөҕө буола түстэ. Ньырбачаан куттанан соһуйан тохтуу биэрдэ, оттон оҕонньор мөҥүттүбүтүнэн барда. Оо, бу сараһыны көрбөккүөт, тиийэн туһахха иҥиннэ буолбат дуо диэтэ. Ол икки ардыгар Ньырбачаан өйдөөн истибитэ били кини бэлиэлээҕэ ый да хай бөҕөнү тутан эрэр эбит. Булчуттар иккиэн туох баардарынан алдьархайга түбэспит атастарыгар ыстаннылар. Ньырбачаан эдэр сыл сылбырҕа киһи бастаан тиийэн көрбүтэ ыта киһи курдук икки кэлин атаҕар туран иэдиһэн хаһыйа охсо-охсо сары-ору бөҕө эбит. Кыыс чугаһаан кэлэн өйдөөн көрбүтэ туһаҕы моонньугар кэтэн илин атахтарынан үктэнэр кыаҕа суох ыйанан хаалбыт. Ньырбачаан туһаҕыттан араара охсон ытын өрүһүйээри гыммыта хата тииһинэн көрсүбүтэ. Кыыс онтон олус соһуйбута. Ол кэмҥэ сүүрэр хаамар икки ардынан оҕонньор бэдьэһийэн кэлэн сарыы үтүлүктээх илиитинэн ыты көтөҕөн таһааран туһаҕыттан босхолообута. Хор, аны итинник буолбат буол, оттомнон, өйдөн дии-дии үтүлүгүнэн сискэ биэртэлээбитэ. Ыт таһыллыбыкка холонон ыйылыы түһэн баран Ньырбачаан кэннигэр хөрүөстүбүтэ. Ньырбачаан төһө да ытыгар ытыр тардар кырбаммытыгар аһынна уонна төбөтүттэн имэрийдэ. Мохсохо оҕонньор мөҥүттэ-мөҥүттэ туһаҕын көннөрөн ииттэ. Ньырбачаан онно көрдөҕүнэ оҕонньор сиһи быһа синньигэс мастарынан, мутуктарынан охтубут сылбахха кыһалаан, куобах эҥин үрдүнэн көппөт гына бэрт уһун күрүө оҥорбут эбит. Ону сөп буола-буола ааннаабыт, аанын аайы туһах ииппит. Туһаҕын оҕонньор хандаа диэн ааттыыр. Ньырбачаан хаһан да көрбөтөх муода тэрилэ буолла. Өскөтүн куобах, саһыл, улар эҥин кэлэн туһаҕы моонньуларынан ииллэхтэринэ бэрт кыратык иҥнэн турар токоону төлө анньаллар, оччоҕо уһун ураҕас мас кинилэри өрө ыйаан таһаарар. Бэлиэлээх эрэйдээх тайаҕы эккирэтэн иһэн эмиэ оннукка түбэспит. Иннилэриттэн сэппэрээк быыһыттан суор көтөн тахсыбыта. Кинилэргэ кыыһыран буоллаҕа кынатынан сообурҕаччы тайбаабыта уонна тахсан чугастааҕы тииккэ олорон тумсун оҥостуна-оҥостуна «Кулуп-халып, чулуп-чалып» диэн иҥсэрбиттии саҥарбыта. Мохсохо оҕонньор кыыһыран үөхсэ түспүтэ. Хара хордоох эмиэ кураанах оннун көрдөрдөҕө, бу абаккатын көрөрө, бэйэккэ оттон ситиһэрим буолуо. Өлөрдөхпүнэ да мин туох да буруйум суох, эн бастаан миигин буллуҥ. Ньырбачаан дьону Дьоно суору абааһы көрөллөрө, оттон кыыс дьонун сүтэриэҕиттэн ыла суорга олус өстүйбүтэ. Хаттыана эмээхсин кэпсээнинэн суор хара сылгылаах диэн халлааҥҥа олохтоох үөһээҥҥи биистэр тойоннорун уола эбитэ үһү. Ону баара олус иҥсэлээҕин көрбүтүн эрэ барытын сии-аһыы сылдьарын иһин суор оҥорон сиргэ түһэрбиттэр. Ол дьэ ити тиит үрдүгэр иҥсэҕэ олордоҕо. Сахалар суору эмиэ абааһы көрөллөр да, аҕатыттан хара сылгылаахтан куттанан тыыппаттар эбит. Кырдьык оҕонньор сэрэйбитин курдук аҕыйах хаамыыны баралларын кытта сохсолоругар киирбит муус маҥан куобах сэмнэҕэ бурҕалла сытарын көрдүлэр. Икки обургу дүлүҥ маһынан оҥоһуллубут кылыы сохсону оҕонньор нэһиилэ көтөҕөн куобаҕы икки Кэнники буутун хостоон таһааран эргим-ургум тутан баран сүгэһэр маһыгар баанна. Онтон эмиэ сохсолорун иитэн кэбистилэр. Булчуттар быһыттарын салгыы кэрийэн истилэр. Барбахтыылларын кытта улардар көтөн силигирэстилэр. Туһахтарыгар тиийбиттэрэ биир куртуйах улар ыйанан тэскэйэн турар эбит. Сытыы хараҕа Ньырбачаан бастаан көрөөт, ытынаан тэҥҥэ сүүрэн тиийдилэр. Иккиэн өлбүт улар тула үөрүү-көтүү буола турдахтарына Мохсохо оҕонньор тиийэн кэлэн арааран, сүгэһэр маһыгар баанан кэбистэ. Өссө хаампахтаан аны туһахтарыгар ыйанан турар куобаҕы ыллылар, үөрүүлэрэ өссө улаатта. Күн ортотугар диэри син балачча бултаммыттара. Ньырбачаан аан бастакы бастаан балыкка эрэ быһыт оҥоһуллубатын, тыа кыылларын эмиэ быһыттаан бултуулларын билбитэ. Тоҥ биистэргэ оннук суоҕа, быһыт бултаа уонна сынньалаҥ этэ. Быһыт сохсолорун кэрийэн бүтэн, Ньырбачааннаах сиһи быһан аны киэҥ алааска киирбиттэрэ. Алааһы быһа охсон туораан иһэн бэрт үгүс таба суолугар түбэспиттэрэ. Табалар туохха да тардыллыбакка, оннооҕор аһаабакка да атара сиэлиинэн соҕуруу түһэ турбуттар этэ. Ньырбачаан бу тоҕо тиэтэйбит табалар буоллаҕай дии санаабыта. Мохсохо оҕонньор ону көрөөт Төннүбүтүнэн барбыта. «Эһээ, хайа атын туһахтарбытын көрбөппүт дуо?» диэн Ньырбачаан ыйытан көрбүтүн сөбүлээбэтэхтии бордурҕаат төттөрү эргиллибитэ. Дьиэтигэр киирэн биир сиргэ таба турбакка тэпсэҥэлээбитэ, өрүтэ уһуутаабыта. Эмээхсин онтон муодарҕаан «Хайа оҕонньоор, бу туох буоллуҥ, ыарыйдыҥ дуу?» диэн ыйыппыта. «Һуох-һуох» диэн баран оҕонньор кэпсээбитэ. Куула эбэни быһан табалаах дьоннор ааспыттар. Ол иһин оҕонньор быһыттарын ситэ кэрийбэккэ төннүбүт эбит дии санаабыта Ньырбачаан. Эмээхсин оҕонньорун санаатын бөҕөргөтөөрү «Оттон ааһымналар» диэбитэ. «Улуу добдурҕа буоллаҕа, барар-кэлэр манан буолуо дуо?» Ол кимнээх ааспыттарын биллэн этэҕин, сүрэхтэригэр туох санааны илдьэ туохха соруктанан сылдьаллара буолуо дии саныыгын. Хаттыан эмээхсин саҥата суох барбыта. Эмиэ оччотооҕу улуу добдурҕаны күндү оҕотун Тэгэйээнин санаан сүрэҕэ ытырбахтаан ылбыта. Бэрт сытыы туйахтаах, ахсым буур табалаах сүүрбэччэ киһи тоҕо үктэтэн соҕуруу түспүттэр. Мастаах диэки арах-арах туох эрэ тахсар. Чэ, ол мастаахтар да хаалсыбаттара буолуо. Мастаахха сахалар олороллор, кинилэр эмиэ биһиги курдук үрүҥ тыыннарын тэскилэтэн кэлэн улуу күөллэр быыстарыгар балыктаан аһаан олорор дьон. Айыы тойон таҥарам алдьархайы аһар, өлүүнү үтэй. Оҕонньор эмээхсинин көрдөһүүтүн оччо аахайбакка таһырдьа тахсан барбыта. Ньырбачаан куруутун көрөр туох эмэ ыксал буоллун да Хаттыына эмээхсин таҥараттан көрдөспүтүнэн барар. Кини кэпсээнин ол абырыахтаах таҥаралара үөһээ халлааҥҥа ыраах олорон, онтон сири-дойдуну эргиччи көрөр үһү. Туох эмэ алдьархайга түбэспит киһи көрдөстөҕүнэ көмөлөһөр, быыһыыр. Мохсохо оҕонньор ону оччо итэҕэйбэттик туттар, кини таҥара аҕа үҥпүтүн Ньырбачаан көрө илик. Эмээхсин Ньырбачаан баарына бэрт үгүстүк үҥтэ буолан баран таҥара биирдэ да көстүбэтэ, көмөлөспөтө. Сэрэхтээх, кутталлаах күннэр кэлбиттэрэ. Онтон Аҕыйах хонон баран хаҥыл бууругар олорон Малыыда оҕонньор тиийэн кэлбитэ. Ньырбачаан Быйкааны көрөөрү оҕонньор кэнниттэн аан өссө аһылларын күүтэ сатаабыта, Быйкаан киирбэтэҕэ, оҕонньор соҕотоҕун эрэ кэлбит этэ. Уол тоҕо кэлбэтэҕин кыыс ыйытыан хайдах эрэ тардыммыта уонна ону билээри улахан дьон кэпсэтиитин иһиллэспитэ. Хайа дьэ Бу атах тардыстар талаһалаах, онон-манан сылдьар киһи кэпсиэ, тугу иһиттим биллиҥ дии көрсүбүтэ сахалар үгэстэринэн Мохсохо оҕонньор, эчи мин өрүһүм туруоҕуттан ыла ыырбыттан ыраата илик буолан, бүтэй хааһах курдук олоробун. Ыалдьыты көрөөт, Хаттыана эмээхсин күөһүн өрбүтүнэн барбыта. Малыыда арбаҕаһын устаат чэпчэки баҕайытык хааман сэксэлдьийэн кэлэн, оһох иннигэр атаҕын үрдүгэр олорбута. «Аташкаан!» диэбитэ Малыыда Хаттыана эмээхсин күөс күөстүүрүн одуулуу олорон. «Быйыл бу күөл тоҥор ыйыгар суол-иис хойуу, кэлии-барыы да үгүс. Быйылгы улуу добдурҕаҕа оннук быһыылаах. Оннооҕор ону мин ыырбыттан ырааппакка сылдьан билэбин. Аҕыйах хонуктааҕыта бэрт уһуу көлөлөөх сүүрбэччэ эр бэттэрэ соҕуруу Мастаах диэки көтүппүттэр этэ. Кимнээх эрэ буоллулар, үөрүү кынаттаах дуу, кутурҕан төргүүлээх дуу айаннаатылар эрэ. Ол туматтар мастаах сахаларыгар бардахтара. Оттон истиэхпит буоллаҕа, хайаһаллар. Ньырбачаан ис санаатын билэр буолан Хаттыана эмээхсин аһыы олорон Малыыдаттан уолун ыйыппыта: «Хайа Малыыда, биһиги атаспытын Быйкааны тоҕо аҕалбатын?» Малыыда быһаҕын ылан этин элийэн сии-сии ол киһини Кэбээйигэ хаалларан кэллим диэбитэ. Быйкаан кэлиэн баҕарбата, сайыспата дуо? Малыыда тохтуу түспүтэ, уоһун тииһин соттубута, Ньырбачаан иһиллээбитэ. Сайыһын, кэлсиэн олус баҕарбыта, инньэ гынан кыыһырсан арахсыспыппыт. Уол сайыспытын истэн Ньырбачаан иһигэр туох эрэ үөрэ хайдах эрэ үөрэ санаабыта, эмиэ да уол кэлбэтэҕиттэн хомойбута. Хаттыана эмээхсин кыыс санаатын таайбыта эбитэ дуу, эбэтэр эмиэ Ньырбачаан курдук санаабыта дуу. Малыыданы сэмэлиирдии саҥарбыта. Оччо хайыспыт оҕону аҕалыах да эбиккин, арыый ичигэс эрдэҕинэ, мантан антах тымныы түһүө, оҕо быкпат да кэмнэрэ кэлиэхтэрэ, аны хаас итии буолуор диэри биир дьиэҕэ хаайыллыахтара турдаҕа. Мохсоҕо оҕонньор эмээхсинин саба саҥарбыта: «Тугу да билбэт буолан баран мэнээк тыллаама, бачча улуу добдурҕа саҕана оҕолоох-уруулаах ким дьаарбайар баҕайытай, арай ханнык эмэ урдустар көрсө түстүннэр, алдьархай буоллаҕа ол дии. Үҥүүлэрин батастарын хааннаатахтара аатыран эҥин-дьуһун да гыныахтара, илдьэ да барыахтара. Бу дүрбүөннээх кэмҥэ бүччүм сиргэ тордохторугар бүгэн олорбуттара ордук. Малыыда көхсүн этиппитэ: «Быйкан сохсо туруорсар, табаларын көстөр», диэбитэ. Малыыда Мохсоҕоҕо сөпсөһөр көрүҥнээҕэ. Соҕотох хаалбыт оҕотун былаҕайга былдьатыан баҕарбата өтө көстөрө. Ньырбачаан тугу эмэни бэрсээрэй диэн өрө мыылайан олорор ытын төбөтүн кууспута уонна сыллаан ылбыта. Биллибэт боотурдар. Ньырбачаан ытын часкыйбыт саҥатыттан уһукта биэрбитэ. Сарсыарда эрдэ этэ, дьиэ иһигэр ким да суоҕа. Таһырдьа кимнээх эрэ кэлбит быһыылаахтара, балаҕан тула бэрт элбэх туйах тыаһа ньиргийэрэ, үгүс киһи саҥата иһиллэрэ. Бэрт бөдөҥ куоластаах киһи кими эрэ мөҕөн көбүөлүүрэ, кыыс туох эрэ ыксал буолбутун билэн туран таҥнан хачыгырайбытынан барбыта. Оҕонньордоох эмээххин бука таһырдьа таҕыстахтара. Билбэт киһитин саҥата бабдьыгырыырын кытта ыт эмиэ часкыйбыта. Ньырбачаан сүүрэн тиийэн ааны аһа баттаабытыгар кини бэлиэлээх эрэйдээх ыйылыы түһээт кутуругун быһа кыбыйбытынан ойон киирэн Ньырбачаан сытар оронун анныгар түспүтэ. Ытын өрүһүйэрдии аанын саба охсоот кыыс балаҕантан тахса ойбута уонна көрбөтөҕүн көрөн ааҥҥа өйөнөн таалан турбута. Күн саҥа тахсан эрэр этэ, туох барыта ырылхайдык көстөрө. Ньырбачаан төрөөн баран сааһыгар көрбөтөх хойуу нэлим сиэллээх, сыыйыы кутуруктаах, төгүрүк туйахтаах кыыллары мииммит аахса ата биллибэт үгүс боотурдар балаҕан тула адаарыҥнаһан сылдьаллара. Бүтэй туйахтаах кыыллара биир сиргэ таба турбакка тэпсэҥнэһэллэрэ, төгүрүк туйахтарынан сири табыйаллара, таныыларын тардырҕата-тардырҕата улахан баҕайытык тыбыыраллара. Ол аайы бу биллибэт боотурдар куйахтара-сэптэрэ тахсан эрэр күн уотугар араастаан кылабачыйара, бэйэ-бэйэлэригэр охсуллан кылырҕаһаллара, чылырҕаһаллара. Ньырбачаан бу хаттыына эмээхсин кэпсиир ат диэн кыыллара буоллаҕа диэн сэрэйбитэ уонна олус дьулайа саллан, дьиэҕэ куотарга бэлэм аан тутааҕыттан ыксары тутуһан дьигиҥнии турбута. Мохсохо оҕонньор хаттыана эмээхсин биир собо хатырыгын курдук чылыгырас тимир куйахтаах тимир чомпой бэргэһэлээх төгүрүк туйахтаах кыылы миинэн олорор киһи иннигэр тураллара. Моойторук эрэйдээх биилээҕинэн баһа хайа охсуллан иччитин иннигэр өлө сытаахтыыра. Иччитин көмүскэһэн тыына быстыбыт быһыылааҕа. Тимир куйахтаах киһи хааннаах батаһын сыгынньахтыы тутан олорон оҕонньордоох эмээхсини көбүөлүүрэ. Кырдьаҕас акаарылар, ити ыккыт кэбин кэтэрдитэлиим, өссө ханна баарый хаһааскыт этэ тардыҥ. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан соннорун тэллэҕэ илибирии тураллара. Суох, суох ити кэннэ баарбытын-суохпутун барытын ыллыгыт, Мохсоҕо оҕонньор ыксаабыт куолаһын бобуллаҥнаабыта. Бачча бултаах сиргэ хаһааскыт итиччэ эрэ буолуо суох тустаах, ханна эрэ кистээбиккит буолуо, куругар тимир харыырдаах үөс курдугунан көрбүт кырдьаҕас боотур саҥарбыта. Туох да хаалбата, быйыл кыһын хоргуйан өлөр дьон буоллубут, эмээхсин ытаабыта. Дьэ, булуом да эһэрэниҥ, тимир куйахтаах киһи бардырҕаабыта. Маныыка, чөмөх, хочутаан, аккытыттан түһэн үчүгэйдик көрдөөҥ. Хас да киһи аттарыттан түһэн балаҕаҥҥа лиһигирэһэн киирбиттэрэ, сорохтор балаҕан үгэх кэннин өҥөҥнөспүттэрэ сотору буолаат, үгэххэ баартан ордугу тугу да булбатыбыт диэн кэлэн эппиттэрэ. Ити кэннэ суох булт үксүн иһин мин кырдьаҕаспын, сырыыны булду кыайбат киһибин, оҕонньор тимир куйахтаах киһиэхэ быһаара сатаабыта. Сымыйалыыгын хара ыт, хасааһыҥ итиччэ аҕыйах буолуо уһуктаах, ханна эрэ кистэлэҥ умуһахтаах буолуоҥ, ханна баарый этэ тат Эмээхсин оҕонньорун көмүскэспитэ: «Айыы оҕото эрээри абааһы кэмэлдьилэнимэ, биһигини атаҕастаан да үтүө ааты ылыаҥ суоҕа, бэйэҥ тэҥнээхтэргин, эдэрдэри, хоодуоттары кытта туруулас, киһи этэрин итэҕэй». Боотур Хаттыана эмээхсин кэнники тылларыттан кыыһыран дэлби барбыта: «Симэхсин, ньаамыргыы турбуккун» диэн баран миинин миинэн турар төгүрүк туйахтаах кыылын быһа тиҥилэхтээн күөнүнэн оҕонньордоох эмээхсини балаҕан эркинигэр ыга астарбыта уонна хааннаах батаһын өрө күөрэппитинэн барбыта. Ньырбачаан тулуйбатаҕа сарылаабытынан тиийэн хаттыана эмээхсиҥҥэ саба түспүтэ. Эмээхсини кууһан туран күүһэ баарынан «Өлөрүмэҥ даа, эбэбин өлөрүмэҥ!» диэн сарылаабыта. Тимир куйахтаах боотур ата кыыс хаһыытыттан Сиргэнэн чугурус гыммыта үөһэ күөрэйбит батас тохтуу түспүтэ, ол ыксаллаах түгэҥҥэ «Бэйи тохтоо, Тутук Баатыр» диэн холку улахан куолас иһиллибитэ. Дьон ортотуттан күлүмүрдэс көмүс сирэйдээх, ыҥыырдаах, муус маҥан аты мииммит, саас ортолоох бэрт мааны таҥастаах киһи тахсыбыта. Киһи тимир куйаҕа суоҕа, киис истээх, Ыыстаммыт араҕас түнэ сонун нэлэккэйдэммит этэ, төбөтүгэр хотой кыыл куорсуна үс уһун ньуоҕайдаах хороҕор үрдүк бэргэһэлээҕэ, илиитигэр дьэрэкээннээх муос уктаах уһун өрүү кымньыылааҕа. Туттуута-хаптыыта олус дуоспуруннааҕа, оннооҕор уһун сиэллээх кутуруктаах байбаллыбыт маҥан ата атыттар курдук өрө холоруктаабакка хам бааччы турара. Баһылыктыы үөрэммит утары этиппэт куолаһынан тимир куйахтаах боотурга Ити бастаскын уктан кэбис, туттарга сөптөөх кэм кэлиэ, диэбитэ. Булбут аскытын түҥэттэн аттаргытыгар ыҥырдыҥ, тиэтэйиэҕиҥ, хойутаары гынныбыт. Тимир куйахтаах боотур хааннаах батаһын түнэ сонун тэллэҕэр соттубута, кыыныгар уктубута уонна тугу да саҥарбакка үгэх диэки хаамтарбыта. Кэлбит киһи суостаахтык кыыстаах эмээхсини таҥнары көрөн кэбиһэн баран «Эмээхсиэн, бу ким оҕотой?» диэн ыйыппыта. Хаттыана эмээхсин субаҕай өлөр өлүү дэгиэ тыҥыраҕыттан төлө түспүтүн өссө итэҕэйбэккэ турара. «Бу оҕо мин биһиги оҕобут» диэн титирэстээбит куолаһынан нэһиилэ баллыгыраахтаабыта. «Бу хантан кэлбит ким оҕотой?» Нуоҕайдаах бэргэһэлээх киһи Мохсохо оҕонньортон ыйыппыта. Оҕонньор эр киһи дуома өрө куттаннар даҕаны кыана туттубута. «Ити тулаайах оҕо», диэбитэ кини. «Хантан кэлбитэ, ким аҕалбытай?» Тоҥ биистэртэн. Оҕонньор куолаһа куттанан титирээн ылбыта. Былырыын түөрт уонча тордох тоҥ биистэрин тума тумуктар кэлэн кырган кэбиспиттэр этэ, ити онтон ордубут оҕо. Тула турар боотурдар оҕонньор кэпсээнин бэркэ сэргээн истибиттэрэ. Били маҥан мэкчи дьоно буоллаҕа диэн үөс курдугунан көрбүт халыҥ тирии куругар сатыыламмыт тимир харыырдаах кырдьаҕас боотур Мохсохоҕо кэпсээнин бигэргэттэ. Мин бу айыл манна кэлэ сылдьан инньэ диэн истибитим. Бэт сытыы-хотуу эрэйдээх оҕо эбит диэн бөөҕүнээбитэ суон бөдөҥ тимир куйаҕын анныгар түнэ таҥаһы дыгдаччы кэппит киһи. Нуоҕайдаах бэргэһэлээх мааны киһи күүстээх илиитинэн кыыһы окумалыттан сулбу тардан ылан ыҥыырын бүргэтигэр олордубута, туох эрэ саҥа мал курдук эргитэ сылдьан көрбүтэ-истибитэ, аатын-суолун ыйыппыта, онтон кыыһы сиргэ түһэрэн баран мааны киһи илиитин көтөхпүтэ: «Бэйи, оргуйуҥ, чуумпуруҥ!» диэбитэ кини холкутук, улаханнык. Тула үөмэлэһэ сылдьар боотурдар тута чуумпура түспүттэрэ. «Оҕонньоор, эмээхсиэн, мин этэрбин болҕойон истиҥ. Уһун кутурук бадьаайым аҕай аллаах ир суолун ирдээн тор суолун тордоон кини киэҥ тусаһатыгар чугуулаатарбыт, кини кэтит уораҕайыгар киирдэрбит диэн ыраата айаннаан иһэр дьоммут. Ол иһин эһиги хаһааскытын өйүө гынныбыт. Оҕонньор кэнники тыллары истээт нуоҕайдаах бэргэһэлээх киһи атын иннигэр тобуктуу түспүтэ. Үтүө санаалаах улуу баһылык, аһын хараһый, Тыыммытын быһыма, бу уорааннаах уһун кыһыны аһа суох хайдах быһа түһүөхпүтүй, сайыны быһа күнүс сүгүн олорбокко, түүн түптээн утуйбакка, үрүлүйбүт үрүҥ көлөһүммүтүн былдьааман, илдьэ барымаҥ. Нуоҕайдаах бэргэһэлээх киһи төгүрүк туйахтаах маҥан кыыла тэпсэҥэлээн ылбыта, кини иччитэ тыйыстык саҥарбыта. Оҕонньор үгүс тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс. Мин эттим да бүтэр. Кыайан-хотон өрөйөн-чөрөйөн эргилиннэхпитинэ, уһун кутурук бадьаайы баайыттан уон оччону биэрэн ааһыахпыт. Өссө иһит, бу оҕо сирэйин-хараҕын олоруута олохтоох, этэ-сиинэ ситэри улааттаҕына ситтэҕинэ үтүө дьахтар тахсыыһы. Мин тойонноотохпуна, төрүт киһи төрүөҕэ үтүө киһи үнүгэһэ быһыылаах. Кини манна эһиги ыыспаҕытыгар олоруон сөбө суох. Ол иһин мин кинини Улуу Туймаадаҕа илдьэ барабын. Онно тиийэн төрөөн-ууһаан, киһи-сүөһү төрдө буоллун, түөрт улууһу төрүттээтин, аҕыс улууһу айгыраттын. Бу сырыыга аны Хаттыана эмээхсин мааны киһи иннигэр сөһүргэстии түспүтэ. Аҕа баһылык, Көтүрдэр түспүт тииспит миинэтин көрдөр харахпыт дьүккэтин, былаҕай былдьаабытыгар ытыыр-соҥуур харахпыт уутун көрөн, аһынан хараһыйан Айыы Тойон таҥара анаан-минээн ыыппыт оҕото буолар бу кыыс. Кини оҕобут оннугар оҕо буолуохтаах этэ. Кырдьар буорайар күммүтүгэр умса түһээри гыннахпытына, сүүспүтүттэн өйүө, тиэрэ түстэхпитинэ кэтэхпититтэн өйүө этэ. Ону биһигиттэн былдьаама, хаанынан ытатыма. Ити кэпсэтиини истэн чуумпуран турбут боотурдартан саамай эдэрдэрэ үөһэ бытыга саҥа харааран эрэр эдэр киһи эмээхсиннээх оҕонньору аһынна быһыылааҕа, атын сиэтэн инники киирбитэ. Аҕа баһылыкпыт айаммыт ыраах, ыарахан оҕолоох-уруулаах кыайан сырыы сылдьыбаппытыгар, айан айаннаабаппытыгар тиийэбит, диэбитэ нуоҕайдаах киһиэхэ сүгүрүйэн баран, тугун эмиэ оҕотой? Суох, мин тылым төлөрүйбэт, Тойон кытаанахтык саҥарбыта: «Хотоҕой кырдьыга этэр» диэбитэ баһатын атаҕар тиийэр тимир куйахтаах тутах баатыр. «Бытаардахпытына хойутаан хаалыахпыт, тымныыга ылларыахпыт». Боотурдар ити саҥаларыттан тойонноро нуоҕайдаах бэргэһэтин хоҥкутан толкуйдуу түспүтэ. «Суох» диэбитэ кини көнө түһэн баран. «Мин эттим да бүтэр. Бу кыыһы Улуу Туймаадаҕа киллэрэбин». Ол гынан баран тохтуу түспүтэ, үҥэн-сүктэн богдьоһон олорор оҕонньордоох эмээхсин көтөх куйа көҕүстэрин аахайбатахтык көрөн ылбыта. Кэлэн иһэн илдьэ барыахпыт. Эмээхсиэн, биһиги аны уонча хонугунан эргиллиэхпит, онно кыыскытын таҥара табатын курдук таҥыннаран, сир симэҕин курдук симээн тоһуйарыҥ. Ким да тугу да саҥарбатаҕа. Ханна эмэ гына сатыы сылдьаайаҕытый? Халлаанаан көтүттэххитинэ тиҥилэххититтэн харбыаҕым, сирдээн тимирдэххитинэ баттаххытыттан оруоҕум. Онтон дьонун диэки эргиллэн дьаһайбыта: «Чэйиҥ, хомунуҥ! Тутук Баатыр! Аһы барытын ыллыгыт дуо? Барытын ыллыбыт. Кутуйахха да хаалларбатыбыт. Тутук Баатыр атын миинэ-миинэ хардарбыта. Чэ, оччоҕо бардыбыт. Тойонноро бастаан баран, тус илин уу дьоруонан уурдара турбута, эрчимнээх туйахтар тыастара кини кэнниттэн ньиргийбиттэрэ, тимир чомпойдоох боотурдар быыстарыгар киис бэргэһэ уһун куорсун нуоҕайа өргө диэри ирбинньиктэнэн сүппүтэ. Биир сиргэ таба турбат төгүрүк туйахтаах, уһун кутуруктаах аттаах кыргыс боотурдара эмискэ баар буолбуттарыныы эмискэ мэлис гыммыттара. Кинилэр хаһан да кэлэ сылдьыбатахтарын, хатырык балаҕан тула өрүтэ көтүөлэ бэтэхтэрин курдук чуумпу ыаһаабыта, арай сыа хаарга бэрт үгүс төгүрүк туйахтар суоллара олорон хаалбыта. Күн үтүөтэ үүммүтэ аламай маҥан күн туох да буолбатаҕыныы былыт сыстыбатах халлааныгар тырымныы ойбута, хатырык балаҕан уолуйбут, соһуйбут үс олохтоохторун үөһэттэн көрбүтэ. Кэлэн барбыт тимир куйахтаах биллибэт боотурдар Ньырбачаан ханна эрэ хаһан эрэ көрбүт дьонун санаппыттара. Ол гынан баран кыыс итинник күҥҥэ күлүмүрдүүр тимир чомпой бэргэһэлээх собо хатырыгыныы дьапталга куйахтаах боотурдары дойдутугар сиригэр көрүөх туһа суох, тоҥ биистэр хоһууттарыгар тимир куйах суох буолара. Кинилэр хаппыт буур тайах тириитинэн куйах оҥостоллоро. Оннук түөс Хары куйаҕа, чампаҕа баарын Ньырбачаан көрөрө. Боотурдар ааспыттара балачча буолбутун эрэ кэннэ Ньырбачаан кинилэри ханна көрбүтүн дьэ өйдөөбүтэ. Ол кини түүлүгэр этэ. Убайа оҥорбут Һэлии кыыһа үҥкүүлүүр түүлүгэр Һэлии кыысчаан эккирээтэҕин аайы улам улаатан саҥардаҕын аайы саҥата саталанан истэҕинэ, хантан кэлбиттэрэ биллибэккэ кутулла түспүт тимир куйахтаах боотурдар өрөгөйдөөх өлөрсүү үҥкүүтүн үҥкүүлээбиттэрэ дии. Кураанах халлаантан этиҥ сааллыбытыныы эмискэ алдьархайга ылларбыт хатырык балаҕан дьоно бастаан туох да саҥата суох, биллибэт боотурдар аттарын кутуруга субулла турбут сирин диэки көрөн турбахтаабыттара. Оҕонньор туран өлбүт ытыгар тиийбитэ. Ыалдьыа диэбит курдук сэрэнин, икки аҥы барбыт баһын холбуу туппута уонна көтөҕөн балаҕанын кэннигэр илдьибитэ. Моойторук үтүө ыт этэ, оҕонньор кистии-саба хараҕын уутун соттубута. Төһөлөөх үгүстүк миигин өлөр өлүүттэн быыһаахтаабытай, бүтэр тиһэҕэр тиийэ иччитин көмүскэһэн өлөөхтөөтөҕө. Кини курдук өйдөөх, үтүө ыты аны көрөр биллибэт. Барахсан булчутун, көссүүтүн эриэхсит, эмээхсин эмиэ ытын аһыйан ытамньыйан ылбыта. Ыарахан ыксалаах сылларга абырыыра, тыаттан куобаҕы бэйэтэ тутан киллэрэр буолара, эмиэ ханнык хара дьайдаахтар сиэн бардылар буолла. Өтөрүнэн манна көстүбэтэх дьон, арааһа, Улуу Туймаада баһылыга тыгыннара ити буоллаҕа. Быһайын Малыыда көстөн сирдьит гыныахпыт диэбит этилэр. Ол Малыыда биһи курдук кинилэргэ олорон биэрэн бээт, эмээхсин ытын хаанын ыраастаабыта. Хайа үрэх баһыттан кинини таба туталлар үһүө. Туталларын билэн сылдьар обургулар буолуо. Уһун кутурук Бадьаайы Малыыда сирин-уотун былдьаабыт, оҕотун-уруутун өлөрбүт хаан өстөөҕө, ол иһин ону билэн-истэн этэр буоллахтара дии. Ол да буоллар ити хара суоллаахтартан дьалты буолан биэриэ этэ, киэһэ аһыырдаах киһи чугаһаабат дьоно. Дьэ ким билэр, өс-саас ситиһэргэ соҕотох тоҕоостоох түгэни Малыыда мүччү ыһыктара саарбах. Оо, бу аан дойдуга баар ээ, өс-саас, Хара кырыыс, эмээхсин эмиэ таҥараҕа үҥээрэ халлаан диэки көрбүтэ. Айыы Тойон таҥара туох иһинэн хассаахтаах хара санаалаах гына иккитэ атаҕы айбытыҥ буолла. Оҕонньор эмээхсинин саба саҥарбыта: «Холуута уһуоҕу лахсыйыма, таҥара көрөрө-харыһыйара буоллар биһиги оҕобут Тэгэйээн баар буолуо этэ. Эмээхсин оҕонньорун урут утарбат бэйэтэ сүгүн истибэтэҕэ. Баҕайы, бачча баттаҕым маҥхайыар диэри өйдөммөтүҥ сүрүҥ, мөхпүтэ кини. Таҥараны итэҕэйбэт буолаҥҥын, ол айыытыгар бу сордонон муҥнанан эрэбит. Мин курдук үҥэрин-сүктэрин буоллар баҕар аһыныа-хараһыйыа этэ, күтүр өстөөх. Оҕонньор бардыргыы түспүтэ. Баллыгыраама, аны буруйу барытын миэхэ түһэрээри гынна дии. Бар хата умуһаххын киирэн көр эрэ, туох эмэ хаалбыт дуо? Эмээхсин оҕонньор кыыһырбытын көрөн тохтообута, саҥата суох үгэҕэр барбыта. Онтон өр буолбатаҕа ытаан-соҥоон дьиэҕэ киирэн кэлбитэ. Били кыһын сиэхпит диэн сайыны быһа хаһааммыт балыктарын барытын ыҥырдан илдьэ барбыттара. Барытыттан Кыыһыттан уонна хасааһыттан мэлийбит эмээхсин ытааһынын-соҥооһунун оҕонньор тохтоппута: «Оргууй, субу өлөн эрэргэ дылы тугун сүргүнүй, тохтоо! Ити хара дьайдаахтар ааспыттарын кэннэ тыаҕа кистээбит аспытын киллэриэм. Тугу эмэ эбиннэхпитинэ иккиэн онон баҕар сыл тахсыахпыт. Оттон бу оҕо туһунан Малыыданы Кэбээйини кытта сүбэлэһиэхпит. Аны баччааҥҥа диэри туттуммут Ньырбачаан оҕонньор кэннигэр кэнники тылларыттан сарылыы түспүтэ. «Мин ити дьону кытта барсыбаппын!» диэбитэ кини ытыырын быыһыгар. «Кинилэр төгүрүк туйахтаах аттарыттан олус куттанабын». Эмээхсин кыыһы ытыырын кытта сүүрэн кэлэн ааттаан барбыта: «Эрдий тукаам, эрдий ытаама, кинилэр кэлэллэрэ аны уонча хонук баар. Онуоха диэри туох эмэ сүбэни тобулуохпут. Кырдьык да оннук ээ диэбиттии кыыс ах барбыта, аргыый сыҥыргыы эрэ олорбута. Били киэһэ аайы күө бааччы ону-маны кэпсэтии, саҥа-иҥэ суох буолта. Бу киэһэ хатырык балаҕан иһигэр өтөрүнэн буолбатах ыар чуумпу бүрүүкээбитэ. Харах уута Бастакы суоһар кэм ааһан сарсыҥҥытыгар Мохсохо оҕонньордоох арыый да уоскуйбукка дылы буолбуттара, тоҥ маһы туура тардар саастарын үгэнигэр сылдьар тимир куйахтаах боотурдары кытта кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсин кыайан аахсар кыахтара суоҕа, ол иһин тыыннаах хаалларбыттарыгар эрэ таҥараҕа махтаммыттара. Балай күүс бардам, сарсыарда туран аһыы олорон оҕонньордоох эмээхсин хайдах буолар туһунан сүбэлэспиттэрэ. Атастаргын Малыыдалаах Кэбээйини буларыҥ сөп этэ, Хаттыана кэпсэтиини саҕалаабыта. Мин да инньэ дии саныыбын, оҕонньор эмээхсинигэр хардарбыта. Ол гынан баран мин көлөтө-билэтэ суох сатыы киһи хантан кинилэри булабын? Кэм биһиэнэ буолуо. Оттон аҕыйах хонуктааҕыта күн аайы көрсөрүҥ дии. Тугу да билбэт буолан баран эмиэ мэнээк саҥарда. Ол сайын өрүс тура илигинэ буоллаҕа дии. Кэбээйилээх Малыыда эбэҕэ киирэн балыктыыллара. Оттон билигин улуу добдурҕа саҕана сырыы айан кэҥээбит кэмигэр кинилэр табалаах дьон биир сиргэ олоруохтара диэтэҕиҥ дуу. Малыыда баччаларга биһиэхэ таҥас тиктэрэ кэлэн кэлэр этэ буолбат дуо? Былырыын эмиэ баччаларга кэлэн барбыта. Оттон быйыл хаарбах, Малыыда ити Туймаада урдустарыгар сирдьит буолан барда эрэ хайаата, оттон Кэбээйи хайа эмит үрэх быыһыгар түс, баһыгар түстэҕэ. Бу оҕону биһиги Малыыдаҕа дуу, Кэбээйигэ дуу биэрэн ыытыах, хайа үрэх баһыттан Туймаада урдустара да буоллар булан ылаллара саарбах, Хаттыына эмээхсин түүнү быһа тобула сатаабыт санаатын оҕонньоругар эппитэ. Тукаам, Ньырбачаан, эн Байкааннаахха барыаҥ этэ дуо? Ньырбачаан букатын билбэт дьонугар барыаҕынааҕар билэр, бэйэтин тылынан кэпсэтэр дьоҥҥо барбыта быдан ордуга. Онуоха эбии Байкаанныын бииргэ сылдьыахтара, бииргэ оонньуохтара турдаҕа. Кыыс сөбүлэһэн төбөтүн кэҕиҥнэппитэ, иһиллэр-иһиллибэттик барсыам этэ диэбитэ. Дьэ ити, үөрэ түспүтэ эмээхсин. Хара саҥнаахтар ааспыттарын кэннэ кыһын Малыыда кыыспытын киллэрэн биэриэ буоллаҕа дии. Кыһынын тымныыга бачча ыраах кинилэр да буоллаллар кэлбэттэр ини. Оҕонньор балачча саҥата суох мас чохоотуттан сыпсырыйан отон сыҥыллыбыт утаҕын иһэ олорбута. Ньырбачаан кини туох диирин тыыммакка да күүппүтэ, Мохсоҕо утаҕын барытын иһэн баран дьэ саҥарбыта: «Оттон биһиги, биһиги ханна барабытый, хайдах буолабытый? Ол биһиги диэн кэннибит ырааппыт, иннибит чугаһаабыт дьону биһигини хайыахтара буоллаҕай? Икки атахха илбис түһэн турар, кыыһы булбаталлар эрэ биһигини баҕас үҥүү-батас аһылыга оҥостоллоро эрэбил. Бэҕэһээ көрбөтөҕүҥ дуо хайдах курдук хааҥҥа суудайбыттарын? Өлөрүөхтэрэ буоллар өлөрөн көрдүннэр, аны кэлэн олох олорон бүттэхпит, эмээхсин өһөстүк саҥарбыта. Мохсохо оҕонньор эмээхсиннээҕэр атыннык саныыр быһыылааҕа. Эмээхсин, хаттыан аа, кырдьык биһикки олох олорон Сааспытын моҥоон эрэбит, туох дии саныыгын, миигин кытта хайдах олоҕу олордуҥ? Эмээхсин оҕонньорун ыйытыытыттан муодарҕаан көрө түспүтэ, оҕонньор харда күүтэн эмээхсинин диэки хайыһан сытыы, өссө да уоттаах харахтарынан одуулаан олороро. Оттон туох диэхпиний, эмээхсин бастаан мух-мах барыах курдук буолан баран чобуотук саҥарбыта: «Оҕобутун былаҕай былдьаабатаҕа буоллар, таптаан холбоспут киһибин кытта дьоллоохтук олордум диэм этэ. Атыттар хайдах олороллорун билбэппин. Ол эрээри баччааҥҥа диэри ким да биһигиттэн быһаҕалаһа, атаҕастыы баттыы илигэ, буппутун муннубут анныгар уктан, аһынан тутайбакка, санныбытынан дьалайбакка олорон кэллибит. Аны кэлэн туох үтүөнү көрөөрү баҕардар өлөрдүннэр. Эмиэ туох тылын тыллаһан хааллаҥый, сөбүлээбэтэхтии оҕонньор эмээхсини буойбута. Кимиэхэ баҕарар тыыннаах сылдьар тухары күн сырдыга күндү. Эмээхсиэн, оттон биһиги Малыыданы кытта букатын көһөн баран хааллахпытына, Туймаада торҕотторугар кураанаҕы куустардахпытына, «Һуох, суох, мин ханна да барбаппын. Ол кинилэр тордохторугар кыайан биир да хонугу хоммокко өлөө инибин. Олорбут балаҕаммыттан ханна да тахсыбаппын. Аҕыйах эрэ хонукка барбыттарын кэннэ балаҕаммытыгар төннөн кэлиэ этибит буоллаҕа. Табаны сатаан мииммэппин, сааспар аттыгар да чугаһаабатах кыылым. Оттон сатыы ханна ыраатыахпытый? Ол кэриэтэ миигин ханна манна хаалларан баран бэйэҕит барыҥ. Һуох-һуох дии түспүтэ оҕонньор уонна хайдах эрэ көтөҕүллүбүт эгди буолбут куолаһынан эмээхсинигэр эппитэ: «Ити уһун сылларга эр ойох буолан бииргэ олорбуппут туһунан эппит тылларыҥ иһин барҕа махтал. Эйигин хомоппотох, хоргутуннарбатах буоллахпына, эн миэхэ кэлэн кэмсиммэтэх буоллаххына, олус үчүгэй. Чэ, эн этэргинэн да буоллун. Суох, Эйиигин хаалларбаппын, өлөр буоллахпына иккиэн бииргэ өлүөхпүт. Оҕобутун Ньырбачааны Малыыда кэллэр эрэ биэрэн ыытыахпыт уонна олорон биэриэхпит. Ол эн биһигини икки кырдьыбыт оҕонньордоох эмээхсини кытта аат былдьастахтарына өлөрөн-өһөрөн да көрдүннэр. Мохсохо оҕонньор итинник быһаарбыта. Биир булгуччу санааны ылынан бары да хайдах эрэ чэпчии түспүттэрэ, аны бу күннэргэ кэлиэхтээх Малыынаны күүппүттэрэ. Күүттэххэ, кэлиэхтээх киһи кэлэн биэрбэтэҕиэн. Күннэр, түүннэр бэрт сууххайдык ааһан испиттэрэ, Малыыда да Кэбээйи да биллибэтэхтэрэ, оттон тимир куйахтаах боотурдар болдьообут кэмнэрэ бу тиийэн кэлбитэ. Ньырбачаан бу күннэргэ таһыттан киирбэт буолбута, баҕар ханна эмэ ыраах таба туйаҕын тыаһа чуучургуура буолаарай диэн саҥа түнэ сонун тэллэҕэ илибириэр диэри титирээн таһырдьа тахсан иһиллиирэ. Суох, туох да иһиллибэт этэ. Арай ханна эрэ ыраах көмнөхтөрө суйдаммыт иччитэх тыалар үрдүлэринэн хара суордар кыланан ааһаллара, тымныы тыал мастар төбөлөрүн хамсатан куугунуура. Балаҕанын иһиттэн быкпакка Хаттыана эмээхсин кыыһын айанын таҥаһын бэлэмниирэ. Хантан эрэ кыракый тугут саҕынньах булбута, матаҕатын хаһан-хаһан, онтон икки киис, онтон киис таһааран, онон итии сыалдьа, куобах тириитинэн сутуруо, кээнчэ тигитэлээбитэ, бэйэтин таба тыһа этэрбэһин абырахтаабыта, үтүлүк бэргэһэ бэлэмнээбитэ. Быһата, төһө да тымныыга, уһун айаҥҥа тоҥмот, эрэйдэммэт гына оҥоро сатаабыта. Мохсохо оҕонньор сарсыарда халлаан сырдыыта туран булдун тэрилин кэрийэ таарыйа, тоҥ биистэртэн кими эмэ көрсөөйөбүн диэн, атаҕа тиийэр сиринэн суол хайара. Ол эрээри таба көлөлөөхтөр ыырдара киэҥ быһыылааҕа биирдэ да кини хараҕын далыгар киирэн ааспатахтара. Хата, дьогдьоот сыл буолан оҕонньор куобаҕы балачча бултаабыта. Күнүн аайы сүгэһэрэ иччилээх киирэрэ, ол астара татыарыйбыт дьоҥҥо улахан өйөбүл буолта. Тимир куйахтаах боотурдар баҕар аны кэлбэтиннэр, таарыйбакка аастыннар, эбэтэр онно тиийэн кыайтаран хааллыннар, оччоҕо миигин илдьэллэрин умнуохтара да этэ, Эрэл кыыма Ньырбачаан санаатын түгэҕэр күөдьүйэ-күөдьүйэ умуллара. Оо, оччоҕо төһөлөөх эрэ үчүгэй буолар этэ. Урут бэркэ бүччүмнүк да олорбуттар эбит. Ити эмискэ түбүлээбит боотурдар таарыйбатах буоллуннар. Эмиэ уруккуларын курдук туох да кыһалҕата суох, аччыктаатахтарына хомойон, тоттохторуна үөрэн олоруо этилэр. Сандаара умайар оһоҕун чанчыгар Хаттыана эмээхсин иистэнэ-иистэнэ Ньырбачааҥҥа араас бэйэлээх дьикти үчүгэй остуоруйалары кэпсээн тахсыа, ону Ньырбачаан бэлиэлээҕин кууһан олорон биир да тылы мүччү туппакка истиэ этэ. Оттон Мохсоҕо оҕонньор уокка көхсүн көрдөрөн аргынньахтаан саҥата суох утуктуо этэ. Итинник араас баҕа санаа бу күүтүүлээх ыар кэмнэргэ Ньырбачаан эрэ кыракый төбөтүгэр ыалдьыттаабатах быһыылааҕа. Биир киэһэ Хаттыана оҕонньоро суоҕуна оһоххо хардаҕас эргитэн биэрэ-биэрэ Ньырбачаантан ыйыппыта: «Тыкаам, Малыыдалаах тордоххо олороллор ээ, тордох сылаас буолааччы дуо?» «Үчүгэйдик отуннахха син сылаас», Ньырбачаан дьонун тордоҕун өйдөөн ылбыта. Олус да өрдөөҕүтэ онно олорон сылдьыбыт курдук санаан ааспыта. Түүн оттун Түүн оттубатахха сарсыарда олус тымныйар, үөһээ өттө аһаҕас ээ. Тыый, онно хайдах тоҥмокко олороохтуур буолаахтаатахтарай, эмээхсин бэркиһээбитэ. Таба, тайах тириитэ эккин эчи астыга суоҕун. Тыал киирбэт дуо? Суох, тыал киирбэт. Ньырбачаан, кырдьыккын эт эрэ, олорорго тордоххо үчүгэй дуу, биһиги балаҕаммытыгар дуу? Кыыс саары түспүтэ. Кинилэр убайыныын олорор тордохторугар үчүгэй да этэ, ичигэс буолара ас дэлэйэ. Ол эрээри, ол эрээри оҕонньордоох дьиэлэрэ үөрэннэххэ хайдах эрэ ордук тупсаҕайа. Оһоҕо, тыала төһө да үрдэр буруолаабата, орон сытарга һиккилээҕэр оннооҕор мааллааҕар даҕаны быдан ордуга. Тирии үрдүгэр тэлгэтэ тэлгэтэн атахха олорон аһыырдааҕар сандалыга ууран, олох мастарга олорон аһыыр быдан табыгастааҕа. Балаҕан ордук эбит, диэбитэ Ньырбачаан туох да халбаҥа суох. Ичигэс, буруота суох, сырдык. Эмээхсин кыыс ити тылларыттан үөрэ түспүтэ. Малыыдалаахха бардаххына биһигини ахтыаҥ дуу? Эмээхсин бадаҕа дьиҥ-чахчы ис санаатын ыйыппыта уонна туох диир эбит диэн кэтэһэн сэрбэллэн турара. Ньырбачаан ону хайда эрэ таайбыта, кини хаттыана эмээхсиҥҥэ сыста түспүтэ. «Ахтымына» диэбитэ судургутук. «Мин эмиэ ахтыам, хаһан кэлэргин күүтүөм» эмээхсин хайыы-үйэҕэ ууламмыт хараҕынан соттон ылбыта. «Ити боотурдар аасталлар эрэ, Малыыда эйигин киллэрэн биэриэ, оччоҕо эмиэ уруккубут курдук олоруохпут» Эмээхсин оһох чанчыгар бэйэтин олорор сиригэр тиийэн олорунан кэбиспитэ уонна Ньырбачааны кууһан баран төбөтүттэн имэрийэ-имэрийэ саҥарбыта: «Бэйэ биһиги да улаатыахпыт, дьахтар талыыта буолан тахсыахпыт, кимиэхэ кэргэн тахсарбытый?» «Эбээ, мин кэргэн тахсыам суоҕа», Ньырбачаан төбөтүн быһа илгистибитэ. Эмээхсин онуоха күлэн мытырыс гыммыта: «Кэбиис, тукаам, инньэ диэмэ, киһи-сүөһү буолуо ол дьахтар анала, онто суох олох букатын да истиэ этэ. Арай мин оҕом Ньырбачаан Малыыда уолугар Быйкааҥҥа эргэ таҕыстын?» Ньырбачаан тугу да саҥарбатаҕа. Кини санаатыгар оччоҕо Быйкаанныын күнү быһа арааһы оонньоон тахсыахтара этэ. Быйкаан үчүгэй уолчаан, улахан киһи курдук көссүө, булчут уонна эмиэ мин оҕонньорум курдук көнө үчүгэй майгылаах. Ньырбачаан эмискэ быйкаан киниэхэ аҕалыах буолбут тойон кыыл аптаах тааһын өйдөөн ылла. «Эбээ, дьол тааһа диэн тугуй?» «Тукаам, дьол тааһа диэн бэрт дэҥҥэ көстөр. Кинини этиҥ түспүт сириттэн, хотой кыыл уйатыттан булаллар. Оннук таастаах киһи дьоллонор. Оттон дьол диэн тугуй?» «Дьол диэн Эмээхсин хайдах быһаарыан мунаара түстэ. Дьоллоох киһиэхэ булт тосхойон биэрэр, үчүгэй кэргэҥҥэ түбэһэр, оҕолонор, урууланар, сааһын тухары ыалдьыбакка, сүппэккэ быр-бааччытык олорор. Эбээ, миэхэ быйкаан оннук тааһы аҕалыах буолбута. Ээ, көр эрэ, эмээхсин сэҥээрбитэ. Ону кини хантан булар? Ханна баарын билэр үһү. Чэ, сүрдээх эрэт, аҕалыа даҕаны, эмээхсин чахчы итэҕэйбит киһилии туттубута. Дьоллоох таастаах киһи уһуннук, үчүгэйдик олорор. Эһиги быйкаанныын эмиэ оннук олоруоххут, үгүс оҕолонуоххут, урууланыаххыт. Быйкаанныын ыал буоллаххытына биһигини, кырдьаҕастары көрүөххүт-харайыаххыт дуо? Мохсоҕо биһикки хайа маннык мантан инньэ мөлтөөн-ахсаан иһиэхпит дии. Эбээ, көрүмүнэ-харайымна, Ньырбачаан Тэһиппэккэ этэн кэбиспитэ уонна ып-ырааһынан хаттыана эмээхсини чоҕулуччу көрбүтэ. Эмээхсин кыыһын сүүһүттэн һыллаан ылбыта. Баҕа санаа, инникигэ эрэл ол киэһэ хатырык балаҕан олохтоохторун алыптаах минньигэс кынатынан аргыый даҕайан ааспыта. Малыыдалаах Кэбээйи кэлэн биэрбэтэхтэрэ. Күүтүү куруутун ыарахан, суоһуур куттал оҕонньордоох эмээхсини ууларын көтүппүтэ, олохторун аймаабыта. Онно буруйдаах бэлиэлээх курдук хаттыана эмээхсин кинини мөҕөрө. Бу ыт били моойторук эрэйдээх курдук тугу да билэ-көрө үрэ сатаабат буоллаҕа дии-дии сарсыарда аайы таһырдьа таһаарара. Ону истэн Ньырбачаан төрүөтэ суох буруйдааһынтан ытын көмүскэһэ саныыра. Ким да кэлбэт буолтун кэннэ бэлиэлээх тугу сымыйанан үрүөй? Тыас-уус дуорааннанан ыраахтан иһиллэр биир сарсыардатыгар таһырдьа хоммут бэлиэлээх дьэ үрбүтэ. Чэпчэки атах Ньырбачаан балаҕантан таһырдьа ойон тахсан тыас иһиллээбитэ, тыа баһынан охсуллан куугунаан ыраах чахчы туох эрэ иһэрэ, ону Ньырбачаан иһирдьэ сүүрэн киирэн дьонугар тыллыы охсубута. Дьиэлээхтэр аны бары тахсан иһиллэспитинэн барбыттара, кырдьык, кимнээх эрэ кинилэр ааттарын ааттаан чуо иһэллэрэ. Кимнээх Малыыда дуу, кыргыс боотурдар дуу. Баҕар, ону бэлиэлээх эрэ билэрэ буолуо, ол гынан баран кыайан этэр өйө, кыаҕа суох буолаахтаатаҕа, туох да буолбатаҕыныы тула көтөн эккэлии сылдьыбыта. Сотору тыас-уус улаатан, тыа баһын сатарытан бу тиийэн кэлбитэ. Дьиэлээхтэр тиһэх түгэҥҥэ диэри куһаҕаҥҥа бэриниэхтэрин баҕарбатахтара, үчүгэйи ыралыы санаабыттара, Кэбээйилээх Малыыда таба үүрэн иһэллэрэ буолаарай диэн истэригэр саныы турдахтарына эмискэ өрүс хааһын үрдүгэр аттаах үс киһи өрө сүүрдэн тахсыбыттара. Ол Туймаада боотурдарын суол үктээччилэрэ этилэр. Дьиэлээхтэр дууһаларын түгэҕэр кыламныыр тиһэх эрэллэрэ букатыннаахтык умуллубута. Бэрт сотору сүүһүнэн туйах тыаһа ньиргийбитэ, тимир куйахтаах боотурдар өссө үксээбиккэ, өссө халыҥаабыкка дылы буолан, кэннилэригэр кэтит сэтиилэнэн, иннилэригэр уһун үрбэлэнэн тиийэн кэлбиттэрэ. Сиэххэ аһыахха айылаах боотурдар ахсым уохтаах аттарынан кэлэн тула холоруктаппыттара, өрүтэ мөхтөрбүттэрэ. Бэлиэлээх эрэйдээх ону көрөөт куттанан ыйылыы түспүтэ, дьиэни былдьаспыта. Дьиэҕэ киирэн куотар сиригэр Ньырбачаан орунанан саамай түгэҕэр түспүтэ. Дьиэлээхтэр соһуйуохтарын уонна хомойуохтарын иһин, били кинилэр кэтэһиин-кэтэһэн кэлтэгэй буолбут киһилэрэ Малыыда боотурдар кэннилэриттэн кинилэр төгүрүк туйахтаах кыылларыгар холоотоххо кыччаан-аччаан хаалбыт табатын согдоччу миинэн дьэ тиийэн кэлбитэ. Куорсун куоҕайдаах бэргэһэлээх арыы саһыл хааннаах толуу киһи маҥан атынан балаҕан айаҕар ыкса кэлбитэ. Тутук Баатыр аттары уоскута түһүөххэ диэн кини уу көрдөөн бөтөн ылбыт атын хаары сиэппэккэ хантаччы тардан туран дьаһайбыта уонна көмүс сирэйдээх ыҥыырыттан ыараханнык ыстанан түспүтэ. Аттары балаҕантан тэйиччи тыа саҕатыгар баайбыттара, үүрэн иһэр сылгыларын аттаах боотурдар тула төгүрүйэн өрүс кытыытыгар ыга астаран биир сиргэ бөрөөбүттэрэ. Көһүйбүт атахтарын аргыый-аргыйдыы үктэнитэлээн, тойон киһи балаҕан иннигэр турар оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ тиийэн кэлбитэ. Нөрүөн нөргүй, болдьообут кэммэр тиийэн кэллим, кыыһы бэлэмнээтигит дуо? Хаттыана эмээхсин көхсүн этитэн күөмэйин оҥостон баран, эр хаанын киллэрэн мааны тойону өрө көрөн туран бачча хонук устатыгар мунньубут санаатын тоҕо тэбээбитэ. Туймаада баһылыга улуу тойон, Айыыны оҥостон эрэҕин, көрөрө-харайара суох дьону биһигини кырдьаҕастары атаҕастыыгын, кыһын аһыахпыт диэн муспут аспытын сыыһын барытын туура харбаан ыллыҥ, туга да суох хааллардын. Уһун кыһыны биһи хайдах туоруубут, кырдьар сааспытыгар өлөр үйэбитигэр өйөтүөхпүт диэбит таҥараттан биһиэхэ аналлаах оҕону күүскүнэн илдьэ баран эрэҕин. Эн хара күлүккүн хаһан быһа хаампыппыт иһин бу курдук атаҕастаатын, өлүөхпүт иннигэр өлүү үгэ сүтүүгэ анаатыҥ Толуу тойон ыыс араҕас сирэйэ дэбидис гына түспүтэ, эмээхсин тылларын чахчы сөбүлээбэтэҕэ. «Оҕонньоор, эмээхсиэн!» диэбитэ кини улаханнык холкутук. «Мин тылбын сааспар төлөрүппэт идэлээхпин. Мин этэрим булгуччулаах. Мин эппитим курдук буолуо. Бу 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 дьаҕа баһыгар дьөлө түһэн олороҥҥут киһилии быһыыны-майгыны умнубуккут быһыылаах. Билэҕит дуо, мин эһигини күлэ-күлэ күлгүтүн таптайан оонньуу-оонньуу уоккутун умуруоран барыахпын сөп этэ. Ону өйдүүгүт дуо, түөһээҥкилэр? Ол гынан баран эһигини тыыннаах хаалларабын. Онно эһиги махтаныаххытын эрэ сөп. Оннооҕор уһун кутурук бадьаайы атахпар сыылла сылдьан көрдөспүтэ. Ону аһынаммын баайын-дуолун эрэ ыллым. Ити үлтү үүрэн иһэбин. Билэҕит дуо, үрэх баһын кэрэдэктэрэ, миигиттэн оннооҕор үөс сиргэ олохтоох бөрө бөтүҥнэр, буордаах бороҕоттор, хатан хатылылар, улуу хоролор, боотур уустара бары куттаналлар. Бары мин ааппыттан титирэһэллэр. Мин Эллэй Боотур удьуора Түһүлгэ Дархан уола Тыгын Тойон диэн улуу Туймаада баһылыга буолабын. Истибиккит дуо? Оччоҕо таллан таас оройгутунан таба оройдоон туруҥ эрэ. Мин диэтэх киһи илиим байымньы. Ол курдук даҕаны ити Малыыда уһун кутурук Бадьаайыга сирдээбитин иһин махтанным. Хата ону бэйэтэ аккаастанна. Эһигиттэн ылбыт аскыт төлөбүрүн үүрэн иһэр байтаһыттарбыттан сыл тахсар идэһэҕитин ылыҥ, эһиил күһүн Улуу Добдурҕа саҕана Туоҕа Баатыр үрдүк аатын ааттаан суон сураҕын сураан эмиэ кэлиэхпит. Ол кэлиибитигэр кини туһунан сонунна кэпсии тоһуйар, ол буолуо эһиги туһаҕыт. Эдэргит буоллар дойдубар Улуу Туймаадаҕа илдьэн дьон гыныам этэ, ону кырдьаҕаскыт бэт. Көҕөрөрүн ааспыт, туорах үүммэт эмэх маһа туохха нааданый? Эһиги манна олорон ону-маны көрөн-билэн миэхэ кэпсиэххит. Ол иһин мин бөтөстөрүм кэлэ-бара сылдьан ас быраҕан ааһар буолуохтара. Тойон киһи Ньырбачааны көрбүтэ, кымньыылаах илиитинэн ыйбыта: «Бу кыыһы таҥыннара оҥоро охсуҥ, сибилигин илдьэ барабыт, түргэнник!» Хотоҕой эмээхсини киллэрэн кыыһы таҥыннаран таҕыс диэн эдэр боотурга соруйбута. Ньырбачааны иһирдьэ киллэрбиттэрэ, тойон итинник дьаһайан баран өрүс кытыытыгар киирбитэ, онно Мохсоҕолооххо хаалларар сылгыларын Аттаах боотурда тутан баайаары сылдьаллара. Иккиэйэҕин эрэ хаалбыттарыгар Мохсоҕо Малыыдаҕа эппитэ: «Биһиги эйигин күүтэн аххан биэрдибит, кыыспытын Ньырбачааны эйиэхэ биэрэн ыытаары гыммыппыт баара». Ити дьону сирдии сырыттым, Малыыда аргыый саҥарбыта. Уһун кутурук. Бадьаайыны хайаатылар? Хайаабатылар даҕаны. Мохсохо оҕонньор атаһын диэки ыйытардыы көрөн кэбиспитэ. Икки тойон бэйэлэрэ эрэ бэрт уһуннук кэпсэттилэр. Бадьаайы ас-үөл, сүөһү биэрдэ. Онтон эн төһө манньаны ыллыҥ? Мохсохо хомуруйардыы саҥарбыта. Мин манньа иһин барбатаҕым, диэн хардарда Малыыда. Сылгы биэрбиттэрин ылбатым, сатаан ииппэппин, этин буоллаҕына сиэбэппин. Туохха миэнэ миэхэ наада буолуой? Мин эппэтэҕим дуо, суор суорун хараҕын оҥсубат, эн өс ситиһэ диэн ааттаан барсыбатаҕым буоллар, Ньырбачааммытын ити курдук көрө былдьатар ыытар ыытыа суох этибит. Суон тостубат, халыҥ хайдыбат, быа синньигэһинэн быстар, кэм кыһалҕа, атаҕастабыл биһиги кыра дьон үрдүбүтүнэн буолан иһэр. Мин быйкааным төһө эрэ хомойор, Малыыда санньыйбыттыы саҥарбыта уонна дьалты хаампыта. Ол икки ардыгар Ньырбачааны таҥыннара охсон дьиэттэн таһаарбыттара. Кыыс тахсарыгар орон анныттан төбөтүн быктаран сытар ытын кууһан баран кулгааҕар тугу эрэ сибигинэйбитэ уонна төбөтүттэн имэрийбитэ. Таһырдьа тахсыбытыгар оҕонньордоох эмээхсин кыыстарын хардарыта кууһа-кууһа сирэйиттэн-хараҕыттан сыллаабыттара, уураабыттара, эмээхсин ытаабыта, оттон оҕонньор түҥнэри хайыспыта. Хотоҕой, ыл, эн ити кыыһы атыҥ самыытыгар олот уонна айаҥҥа көрөөр-истээр, Тутук Баатыр эдэр боотурга эппитэ. Кыргыс атын кэтит кытаанах самыытыгар олорон иһэн Ньырбачаан уу-хаар баспыт хараҕынан кинини өлүүттэн өрүһүйбүт, киниэхэ ийэ-аҕа буолбут кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсини хатырык балаҕаннарын иннигэр эмэҕирбит баҕаналар курдук хамсаабакка туран хаалбыттарын көрөн ылбыта, ахсым аттар тарайа сэлиинэн тус соҕуруу түспүттэрэ. Ньырбачаан кыра сааһа аастаҕа, аны атын кэмнэр саҕаланнахтара. Оҕо сааска эрэйдэниллибит таах хаалбат, силлиэ-буурҕа эрийбит маһа сиҥнэн биэрбэт. Саталлаах саха урааҥхайдар ордууларыгар Эркээни эбэ хотуҥҥа, дьоллоох Туймаадаҕа үрдүккэ, үтүөҕэ дьүһүллүө турдаҕа.